Баһылай Тиитэп «Уоттаах чыычаахтар» хомуйан оҥордо бэчээккэ бэлэмнээтэ Зоя Петровна Багынанова, художник Дария Петровна Дмитриева. 2006 сыл. Аан тыл оннугар Баһылай Тиитэп күн сириттэн күрэммитэ уонтан тахса сыл буолла. Баара буоллар быйыл 65 сааһын томточчу туолуохтааҕа. Ааҕааччы умна быһыытыйан эрдэҕинэ, Саха Республикатын народнай артыыската Зоя Петровна Багынанова суруналыыс Майя Власьевалыын биир дойдулаахтарын «Уоттаах чыычаахтар» диэн бэчээттэммэтэх сэһэнин Араадьыйа театрыгар уус-уран дьүһүйүүнү туруордулар. Хас да түһүмэхтээх буолан бэрт элбэх киһи иһиттэ, Баһылай Тиитэп диэн хомоҕой хоһоонньут, кэрэ кэпсээҥҥит, сиэдэрэй сэһэҥҥит олорон ааспытын тэһэ астарбыттыы ахтан санаан ыллахтара. Мин эмиэ онтон ырааппатым. Көннөрү ааҕааччы, уус-уран айымньыны сөбүлээччи, кэрэхсээччи, сэҥээрээччи быһыытынан аҕыс уонус, тоҕус сыллар кирбиилэригэр наһаа тахсыылаахтык хонноҕо аһыллан, уутугар-хаарыгар киирэн суруйан-бичийэн иһэн, суорума суолламмытын санаан бэркэ туоххаһыйан хараастан сылдьыбыттааҕым. Ол кэннэ Зоя Петровна Багынанова «Эн Баһылай Тиитэби билэр этиҥ дуо? Мин кини бэчээттэммэтэх үлэлэрин хомуйан кинигэ оҥорон таһаарарга кэпсэтэ сылдьабын. Кыаллыах курдук, эйигиттэн аан тылла суруй диэн көрдөһөөрү гынабын» диэтэ. Урукку өттүгэр уус-уран кинигэҕэ аан тыл буолуохтааҕар кыракый сыанабыл суругу да бооччойботох бооччойботум суох буолан саллыбытым. Кэтэмэҕэйдээн баран сөбүлэһэн, холонон көрүөх буолан араҕыстыбыт. Саллаарыйа санаабыт иккис төрүөтүм диэн Баһылай Тиитэби кытта чугастык бодоруспатаҕым этэ. Кини миигиттэн 5 сыл аҕа саастааҕа, оҕо сааспытыгар кини тыаҕа, мин оройуон киинигэр этибит. Оскуоланы кини Далырга, мин Куорамыкыга бүтэрбиппит. Онон ыкса билсэр чугас доҕордоһор түгэн суоҕа. Оччотооҕуга айан-сырыы да мөлтөҕө. Арай сааскы каникул кэмигэр сэттэ кылаастаах оскуолалар оройуон киинигэр күрэхтэһэ, куоталаһа түмсэллэрэ. Ырыаҕа-тойукка, спорка, уус-уран оҥоһуктары көрдөрүүгэ. Үрдүкү кылааска үөрэнэ сылдьан комсомол көхтөөх чилиэнэ буолан, араас мунньахтарга кыттар чиэстэммитим. Дьэ ол кэмнэртэн ыла чуолаан 1960-61 сыллардаахтан ыччат Баһылай Тиитэп диэн бас-көс туттар уола баарын истэр да, ыраахтан көрөр да буолбутум. Тоҕотун билбэтим, оччотооҕу оскуола оҕото бары кэриэтэ хоһоон суруйар этэ, истиэнэ хаһыатын бэйиэттэрэ хас кылаас ахсын бааллара, онон хоһоон суруйар киһи сонун буолбата, сөҕөр-махтайар санаа киирбэт этэ. Туох эрэ уратылаах, дьиктилээх курдук көрүллүбэтэ. Баһылай Тиитэп үөлээннээхтэрэ Гаврил Угаров, Николай Герасимов, Александр Архипов онтон да атыттар инники сылдьаллара. Баһылай аата оскуола, производство үрдүк үөрэх диэн хамсааһын саҕаланыаҕыттан дорҕоонноохтук иһиллэр буолбута. Уолдьах ити сылларга дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар кэм этэ. 60 сыллар кирбиилэригэр дойдуга уларыйыы, уларытыы, тэлэритии бөҕөтө буолбута. Ол иһигэр үчүгэй да куһаҕан да баара буолуо да, оччотооҕу ыччат наар үчүгэй эрэ өттүн көрөрө, ылынара. Партия, партия сөптөөх суолунан сирдээн иһэригэр мунаахсыйа диэн суоҕа. Ити билиҥҥи кэм киэбинэн сөп сөтөгөй диэн куолулуубут. Оччотооҕуга партияҕа эрэнии, итэҕэйии муҥура суоҕа. Сырдык ыра, үтүө баҕа, үрдүккэ, үчүгэйгэ кынаттыыра, күргүөмнээх үлэҕэ угуйара, өрө күүрүүгэ төрүөт да элбэх этэ. Юрий Гагарин космоска көтүүтэ, ССКП саҥа программата, 20 сылынан коммунизмҥа үктэниэхпит диэн эрэмдьи санаа, били эрэмньи санаа, били Софрон Данилов ырыа буолбут хоһоонугар этиллибитинии, бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама ким үөрбэккэ-көппөккө сылдьыаҕай? Валентина Гаганова бачыымынан коммунистар, комсомолистар хаалыылаах учаастактарга тахсыталаабыттара. Баһылай Тиитэп оскуоланы бүтэрээт 1961 сыллаахха бөдөҥсүйбүт Ленин аатынан колхозка ыччат комсомольскай биригээдэ салайааччытынан тахсар. Туруга солоруга сытыы сыыдам тыллаах-өстөөх уол комсомол үлэтигэр-хамнаһыгар биллэн-көстөн барбыта. Исидор Барахов аатынан орто оскуола комсомольскай тэрилтэтиттэн Бүлүү оройуонун икки Бүлүү оройуона холбоһон олороро, райкомун чилиэнэ буолбута. Ити 1962-63 үөрэх сыла этэ. Күһүөрү сайын Бүлүү куоратыгар көһө сылдьан сылдьар пленум буолла, аан бастаан Баһылайым чугастан көрбүтүм, билсибитим, санаатын баҕатын истибитим. Сүрдээх да уолаттар бааллара. Владимир Дорофеев, Федор Павлов, Алексей Павлов, Иван Иванов, Василий Руфов, Федор Ильинов, Петр Тосукаев, Баһылай Тиитэп, Диас Сергеев, Александр Архипов, Петр Михайлов. Кэлин бары кэриэтэ салайар үлэҕэ тахсыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Дьоһуннаах оскуола буолбут оччотооҕу комсомол. Баһылай Тиитэп харахха быраҕыллар уол этэ. Чөкө баҕайытык таҥна, тутта-хапта сылдьара, сиртэн-буортан тэйэн чэпчэки баҕайытык дугунан дьулурҕатык хаамар этэ. Баттаҕын наһаа тупсаҕайдык тараанара, өрүү хаалтыстаах буолара. Киһи киһититтэн үөрэнэр дииллэрэ сөп. Биир бэйэм ити уолаттартан биэс-сэттэ балыс киһи кинилэртэн элбэххэ үөрэммитим. Пленумҥа бүтүннүү харах кулгаах буолан олорорбут. Аатырбыт лектор Еремей Тимофеевич Герасимов партия райкомун секретарь этэ, ыччаты кини такайара. Ити үтүөкэннээх сыллар кэннилэриттэн маҥнай армияҕа, онтон Ленинградка үөрэнэ сылдьан Баһылай Тиитэп сураҕын эристэрим. Наар илин эҥэр улуустарыгар үлэлии сылдьар сылдьара иһиллэрэ. Мин армияҕа сулууспалаан баран Ленинградка аҕыс сыл устата студент, аспирант буолан, онтон 4 сыл кэриҥэ Горно-Алтайскайга пединститут преподавателэ буолан быралыйа сылдьан баран 1985 сыллаахха Дьокуускайга көһөн кэллим. Кэлээт даҕаны сахалыы кинигэлэри утаппыттыы ааҕан барбытым. Онно «Сааскы тэлиилэр» диэн кэпсээн кинигэтин буллум. Автор Василий Титов диэн буолла. Титов диэн буолла. Аҕатын аатынан сирдэтинэн аҕа Оҕо сааспыттан умсугуйа көрөр Баһылай Тиитэбим, Үөһээ Бүлүү мэйигин киһитэ буоларын биллим, кэпсээннэри ааҕаат да сөбүлээтим, билэр дьоммуттан туоһулаан син ону-маны иһиттим, биллим. Аны туран Баһылай Ньукулаев соторутааҕыта куоракка көһөн киирбит уонна Госплемобъединение диэн тэрилтэ таһыгар маҕанныыр аартыкка тутуллубут КПД дьиэҕэ мин таайбын Герасимов Николай Афанасьевичтааҕы кытта биир подъездка ыаллыы олорор буолан хааллым. Таайым ветеринарнай быраас ол госплем объединениеҕа үлэлиир этэ. Онно истибитим Баһылай Титов хас эмэ сыл Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа үлэлээбитин, кэлин хаһыат редакторын да быһыытынан уочар хаһыат, суруналыыс да буолан республика хаһыаттарыгар Хотугу сулус сурунаалга элбэхтик бэчээттэнэн эрэрин. Куоракка көһөн баран культура министерствотыгар үлэлии-үлэлии айар үлэнэн утумнаахтык дьарыктанан эрэрин. Сааскы тэлиилэр Баһылай Тиитэ бастакы кинигэтэ эбит манна киирбит кэпсээннэри олус сөбүлээн аахтым буолан буолан аахпыт буоламмын сорох-сорох түгэннэри күн бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Олох уонна бааһына, алаас сибэккилэрэ кэпсээннэргэ ойууланар быһыыны-майгыны, үлэни-хамнаһы уолаттар уонна кыргыттар сыһыаннара чахчы ис-иһиттэн өйдүүр, билэр киһи суруйбута өтө көстөрө. Соня уонна Ньукуус, Кирилэ уонна Лида сыһыаннара туох да эбиитэ көҕүрэтиитэ, оҥоһуута тупсарыыта суох хайдах баарынан көрдөрүллүбүтүн сөбүлээбитим. Сырдык санаа утахтара кэпсээн долгуппута, уйадыппыта да диэн билиниэх, билиниэх тустаахпын. Биир бэйэм саха прозатыгар туһунан суоллаах истээх суруйааччы баар буолбут туттан олус баар буолбутуттан олус диэн үөрбүтүм, астыммытым, биир дойдулааҕым буоларынан киэн туттубутум, улахан талаан сибикитин сэрэйбитим. Утуу-субуу кэпсээн, сэһэн кинигэлэрэ, онтон роман курдук бөдөҥ айымньы күн сирин көрбүттэрэ. Бу манна биир бэлиэ түгэни этиэххэ сөп. Ол Баһылай Тиитэп кэпсээннэрэ-сэһэннэрэ сааскы тэлиилэр, таптал сэргэтэ, этиллибэтэх кырдьык, орто уонна улахан саастаах оҕолорго диэн анабыллааҕа мин маны үрдүктүк сыаналыыбын. Оҕоҕо ордук чуолаан чороччу улаатан эрэр оҕолорго анаан суруйар сүрдээх уустук улахан эппиэттээх. Өрдөөҕүтэ биир улуу суруйааччы оҕолорго улахан дьоҥҥо суруйар курдук эрээри өссө үчүгэйдик суруйуллуохтаах диэбитэ. Мин Баһылай Тиитэп суруйууларын ааҕа олорон итини санаан кэлэбин. Талаан диэн үлэ түмүгэ. Талаан сылайбакка-элэйбэккэ, күннэри-түүннэри үлэлиир эрэ буоллаххына арыллар. Баһылай Тиитэп талаана төһөнөн таһаарыылаахтык үлэлиир да, соччонон кустук өҥүнүү чаҕылыйан, дьэрэлийэн испитэ мэлдьэҕэ суох. Ону «Хомурах туруйата» диэн икки түһүмэхтээх романа да туоһулуур. Бу роман бастакы түһүмэҕэ 1989 сыллаахха бэчээттэммитэ, миигин анабыла долгуппута. Кэскилбэр, оҕобор Лираҕа, Кэргэммэр, доҕорбор Ираҕа диэн этэ. Арааһа, киһи өстөөҕөр да баҕарбат ыарахан дьылҕаланыаҕа таайан эбитэ дуу. Олус хомоҕойдук, судургу гынан баран иһирэхтик этэн кэбиспит эбит аны санаатахха. Ырыынакка киирии саҕаланан кинигэни бэчээттэтии уустугуран, үгүс суруйааччы айымньыларын остуол дьааһыгар анньа олорор кэмнэрэ кэлбитэ. Ол да үрдүнэн Баһылай Тиитэ бутуу-субуу икки эттээх соҕус кинигэлэри таһартарбыта. Бастакыта «Хомурах туруйата» роман, иккис түһүмэҕэ 1993 сыл иккиһэ этиллибэтэх кырдьык диэн сэһэннэр хомуурунньуктара 1994 сыл. Бу кини күнү көрбүт тиһэх айымньылара ис хоһооннорунан, проблемаларынан, сэһэргиир ньымаларынан, кэпсиир дьоннорун уратыларын харахха быраҕыллар курдук ойууларынан, тылы имитэн-хомутан туһанарынан, тыл дэгэтин дириҥник өйдүүрүнэн сиппит-хоппут маастар суруйбут айымньылара этэ. Олоҕун тиһэх сылларыгар уочарка публицистика жанрыгар, жанрыгар хото үлэлээбит эбит. Сөп ээ, норуот туруорсуутун аахайбат, кыһалҕатын өйдөөбөт, долгуйуутун аахсыбат буолуох туһа суоҕа. Баалай Тиитэп түөһүн иһигэр комсомол эрчимнээх сүрэҕэ тэбэрэ. Уочаркаларыгар уутуйан үлэлээбит суруналыыһын идэтэ суруйар тиэмэтин иҥэн-тоҥон үөрэтэригэр, проблеманы сытыытык туруорарыгар, быһаарыллар суолун-ииһин ыйан-кэрдэн биэрэригэр ситэри толору көстөр дии саныыбын. Хаһыатчыт кыраҕы хараҕын, эрдэх санаатын ханна гыныай, гыныаҥый? Уларыта тутуу мунаах-тинээх сылларга публицистикаттан ураты тыл-өс көмөтүнэн хомоҕойдук дьайар айар үлэ атын көрүҥэ суоҕа. Хас биирдии айар куттаах киһи сүрэҕин бааһын, дууһатын ыарыытын, санаатын баттыгын дьонугар-сэргэтигэр тиэрдэр ньыманы тоҕооһун көрөн талар. Баһылай Тиитэп публицистика көмөтүнэн ийэ айылҕатын көмүскэлигэр кыаҕа тиийэринэн үлэлээбитэ. Бүлүү эбэ сүнньүн олохтоохторун долгуппут Кратон диэн аатынан биллибит сир аннынааҕы ядернай дэлби тэптэриилэр тустарынан киһини эрэ барытын долгутар суруйууларын республика хаһыаттарыгар таһаартарбыта. Бу үлэлэригэр сурах хоту буолбакка, үһү диэнинэн муҥурдаммакка, миэстэтигэр сылдьан, уу хараҕынан көрөн, эт кулгааҕынан истэн, баар быһыыны-майгыны ырыппыта кэрэхсэбиллээх. Эмиэ суруналыыс үтүө үөрүйэҕэ диэлийэр. Баһылай Тиитэп айар үлэ умсулҕаныгар куустарбытын, тыл илбиһин иҥэриммитин туоһутунан литература сонунтан сонун жанрдарыгар холонон көрүүтэ буолбута. Ол курдук новелла курдук аҕыйах тылынан дириҥ иэйиини этэри эрэйэр уустук көрүҥҥэ үлэлээбит эбит. Аны туран драма суруйбута билиннэ. Буолаары буолан түҥ былыргы олохтон ылыллыбыт матырыйаалы туһаммыт, билигин санаатахха Баһылай Тиитэп сатаабатах, кыайбатах жанра тылынан суруйууга суох эбит. Бу түгэн саха литературата хайдах курдук ыарахан сүтүктэммитин илэ чахчы кэрэһэлиир диэн быһаччы этэр кыаҕы биэрэр. Суруйааччы тугун-ханныгын айымньылара көрдөрөр. Ааҕааччы бу кинигэттэн элбэҕи билиэҕэ, үгүһү эргитэ саныаҕа, олоҕу көрүүтэ, анаарыыта, сыаналааһына кэҥиэ, дириҥиэ диэн бүк эрэнэбин. Түгэнинэн туһанан, кинигэ олус тупсаҕайдык таҥыллыбытын, сааһыламмытын, манна киирбит истиҥ-иһирэх ахтыылар, айымньылар ис хоһооннорун алдьапатахтарын, төттөрүтүн хайда эрэ ситэрэн-хоторон биэрбиттэрин бэлиэтиэх тустаахпын. Махтал тылларын Зоя Петровна Багынановаҕа аныахтаахпыт. Баһылай Тиитэп сууллар сулустуу чаҕылхай олоҕо айымньыларыгар салҕана туруоҕа. В.Д. Михайлов, СГУ профессора, философскай наука доктора. Уоттаах чыычаахтар. Сэһэн. Кинини бу биһиги кэммититтэн аахтахха 40-тан тахса сыл хаардарын уҥуордарыгар чоҥкуйа тоҥмут тыа быыһыгар хомурах үрдүгэр соһон испит салааскалара, майырдара хаалларан барбыттара. Итинтэн чугас сүүнэ улахан күөл мууһа иинэҕэс мастар быыстарынан хаарын тыал хастаан көҕүрүмтүйэн көстөрө. Ол дьиктитик иһийбит күөл сутаан өлбүт киһи курдук дьэҥкэрэ көһүйбүт тараһатын арынан иччитэ суоҕунан хахсааттаах халлааны одуулаан сытара. Саҥата суох ыар санааҕа ыбылы баттаппыт айан дьоно аат эрэ харата үннүөхтэһэн ылахтара быстыбыт, уһун айантан тымтык кэриэтэ чарааһыы элэйбит сыҥаахтардаах салааскаларын соһон ааһа турбуттара. Дьон мастар быыстарыгар киирэн сүппүттэрэ. Арай биир киһи тоҕо эрэ соруктаах аҕайдык хаарга батыллыбыт салааскаҕа төннөн кэлбитэ уонна тирбэҕэ быаны сыыйа тардан ылан сиэбигэр уктубута. Кини наадатын сиппит курдук дьонун ситээри төттөрү харбыаласпыта. Киһи барбахтаан иһэн холто буолбут тииҥ бэргэһэтин тууна эриммит илдьирийбит саарпыгын сыҕайан кубарыччы куурбут уоһун хамсатан кэннин хайыһан туран тугу эрэ саҥарбыта быһыылааҕа. Арай тыал мускууруттан хал буолбут, тоҥмут хатырыктаах дьулаакыр титириктэр биллэ-биллибэттик бүтүн бэйэлэрэ иҥиэттэ хамсыыллара, бырдара быстан эрэр оҕолор курдук кыыкыныы тураллара. Ити дьон тоҕо үктээн ааспыт суолларын астан эрэр тыал аат эрэ харата илбийэн, чэр хомураҕа кытта тэҥнии сатыыра. Бу Түҥкэтэх түбэҕэ бүкпүт устой баан ити күһүн омуһах хаһан, өссө да хагдарыйа илик, күөх турар хатыҥ сэбирдэхтэрин турута сынньан ылан тэлгэх оҥорбута, онтугутугар туутуттан ылбыт бычыкатын быччыкатын чоҕулары, баҕалары таҥнары кутан баран эмиэ сэбирдэҕинэн үллүйбүтэ. Уйбаан бу тэрилин чараас хара буордаах күөх кырыһынан саба уурбута уонна ыарахан таастарынан ыга баттаппыта. Кини итинник үүтээнин тула үстүү-биэстии биэрэстэ эргимтэлээх, бүөмчүтүк саныыр хаһаастаах этэ. Ааспыт кыһын эмээхсинин кытта сутаан эрэ охтубакка дьыл тахсыбыттара. Өссө кытаанах, өссө үһүөн кыһын иһэрэ. Арҕаа устой баан санаан да санаата тиийбэт сиригэр кый ыраах уоттаах сэрии бара турара. Ол улуу уот кытыастыбыта иккис сайына уонна күһүнэ бүтэн кыскыардаах кыһынна бу саҕаламмыта. Устойбаан даҕаны ол икки атаҕы мэҥиэстэ турар улуу мэнэгэй сэриигэ кыттыгастаах тэҥэ сананан сылдьар этэ. Күн иккиэйэх Сүүрбэччэлээх сыллатааҕы уолаттара сэриигэ барбыттара. Уйбаан эмээхсинин кытта сэрии бастакы кыһынын саҥарар тумуһахха сор бөҕөнөн аһаран, муус устаатын кытта уһуннук кичэйэн, ыаһаабыт оҥочотугар олорон таҥнары устубуттара. Кини ити аата сут тыыныттан куоппут, от-мас күлүгэр тыыннаах бэйэтин хорхоппут дьүһүнэ этэ. Саҥарар тумуһахха аас олох тыйыс тыына Өлүөнэ эбэ үргүөрдээх үөһүгэр сөрөһөн кэлэн, таас чох куоппаһынан өрө ытылла турар хоонньугар хорҕойбута. Сут ыт буолан ытаабыта, суор буолан суламмыта. Уста эдэр кулан сааһыгар харса суох туҥу бэйэтин иннин солонор киһи этэ. Ол бэйэтэ билигин дьыл күн хаара, кыыдама элбээн сорсуйа быһыытыйда. Ити да буоллар урукку тобоҕо, салааһына баар буолан эмээхсинэ эрэйдээҕи кытта тыыннаах ордон бу устан истэхтэрэ. Оҕонньор бу киэҥ далайын уурҕатыгар уйдаран устан иһэн соҕотох хараҕа күн уотугар чаҕылыҥнаан ылбыта. Суор анды курдук хохуруоралаах муннун анныгар ыга үүммүт хойуу бытыгын иһигэр мичээр толбоно кирийбитэ. Кини бэрт кыратык даҕаны буоллар кыһалҕа кытаанах кыпчыырын умна түһэн уу балык сыттаах нүөл салгынынан киэҥ таныытын эҕирийбитэ. Сэрии бастакы аргыһа сут кураан. Күһүҥҥүттэн ыла сут дьон сэргэ олоҕор кыбыллыбытынан барбыта. Тымныы кэмин иннинэ түспүтэ, балык эрдэ тимирбитэ, дьон лааппын эрэ манаабыта. Урукку сылларга дэлэй астаах-үөллээх шахтердар мээнэ кэлбэт-барбат, бэл киһи хараҕар да көстүбэт буолтара. Арай онно-манна сиҥнии, дьон сир анныгар хаалбыт тааска баттаппыт сурахтара иһиллэрэ. Уйбааннаах уолаттара Бырааттарын кытта сурук күүппүттэрэ. Бастаан утаа оҕолорун сурахтара биллэ турбута, онтон киксибит курдук таастыы тимирбиттэрэ. Эмээхсин ытаан сордонон икки хараҕа мөлтөөбүтэ. Хайыай түүннэри-күннэри суккуллар харах уута киһи хараҕын иччитин син дьэбин кэриэтэ быһа сиэн эрдэҕэ ээ. Сааһыары күн саҥардыы үөһэ күөрэйэн, саҥарар тумуһах хаардаах оройун күлүмнэтэн эрдэҕинэ Тиллиһэ тиэргэннээх быдан былыр манан тиксэн, олохсуйан сахатыйан хаалбыт нуучча төрүттээх оҕонньордорун эмээхсинэ өлбүтэ. Уста ыалыгар көмөлөһөн эмээхсини көмпүттэрэ, оҕонньор эмээхсинин аттыгар миэстэ ордоруммута. Маай бырааһынньыгын эрэ иннинэ оҕонньордоро көстүбэт буолан хаалтыттан сээбэҥнээн Уйбаан ыалыгар киирбитэ. Оҕонньор сыппытынан өлөн, хороччу көһүйэн хаалаахтаабыт этэ. Бу дойду эргиччи таас, ааттыын да саҥарар тумуһах. Миэтэрэ аҥара тааһы хаһан ыалларын кистээбиттэрэ, иин дуомун үрдүгэр чай тааһы өрөһөлүү кыстаабыттара. Устуойбаан бу орто дойдуга куттанара ити, өлөн баран тааһынан баттаталларын билэргэ дылы. Уста бэрт өрдөөҕүтэ чээлэй күөх кырыстаах, мутукча сыттаах алааска күөлэһийэн улааппыта. Кини эмэҕирин эрэр этин-сиинин хас сааһын ахсын ол ийэ буор сылааһын, дыргыл сытын иҥэринэн сырыттаҕа буолуо. Аҕыйах сыллаахха дылы сатыылаабыт хотой кыыл кэриэтэ ол төрөөбүт алааһыгар тиийэн өлөр, көмүс уҥуоҕун бар дьонугар көтөхтөрөр албаҕа санаалааҕа. Ол кистэлэҥ санаатын бу сэрии обургу хагдарыйбыт ньээм ол от түүтүнүү ыста дии. Онно кини хаһан эрэ төрөөбүт алааһыгар кинитээҕэр буолуох кыһалҕаҕа кыпчат кыпчаттарбыт, өлөөрү-тиллээри гыммыт элбэх буолуо. Аны мин эһиэхэ эбилик буола кэллим диэн дуо? Эдэр эмньик сааспар ханна дьэллигирэн, айа тимир ырбатын кэриэтэ дьөлө түһэн сытан баран күөрэйдим диэхпиний. Кинини онно билэр, биир эмит чээн диир киһи орпута да биллибэт. Ол дойдуга ааспыт сайын сут-кураан бөҕө түбүлээтэ, от-мас ончу быкпата диэбиттэрэ. Дьону ханна эрэ көһөрөллөр үһү диэн сурах баарга дылыта. Уста Уйбаан туора киһини көрбөтөҕө ыраатта. Быһайын ыам саҕана эмиэ бэйэтин курдук балыктаан, үөннээн-күрдьэҕэлээн оҥойор айаҕын ииттэн олорор систиир оҕонньорго тиийэн сонун бөҕөнү истэн абыранан ахан кэлбитэ. Оҕонньор өрүстэн чугас буолан син ону-маны истэ-билэ олорор эбит этэ. Систиир. Биһиэттэрэ үрүҥ харахтарын өрө көрөр аата суох, чугуйар сурахтара иһиллэр диэбитэ. Устай манан бараары гыммытыгар ыстаалым баар, кыайыахпыт диэн систиир алы гыммыта. Ол эрээри Уйбаан үүтээнигэр кэлэригэр ыар санааҕа ылларбыта. Маннык кыыл кэриэтэ тыа быыһыгар дугуйданан тугу да истибэккэ билбэккэ хаалсыбын диэн өлүү да эбит. Кини уолаттарын өлбүттэрин аахпыт араатта, өлбүттэринэн аахпыт араатта. Онтон ыла киһини көрсө илик. Арай бүгүһүн сис күөлүн өлөҥүн быыһыгар биир сытыйан хаалбыт киһи устан биэтэҥнии сылдьара. Уйбаан систииригэр баран кэлэр санаалааҕа кыайан туолбакка сылдьар. Систиир доҕор гын диэн үс ыйдаах ыт оҕотун уста мас тымтайын дуомугар уган биэрбитэ. Онто билигин хайы-үйэ улаатан иччитин иннигэр кэннигэр түһэр ону-маны үрэр-хайыыр буолла. Эмээхсин тоҕо айах адаҕатын аҕаллыҥ диэн ыт оҕотун көрөөт оҕонньорун мөхпүтэ. Аҕыйах хоноот быыта суох сатаммат үлүгэр этэ. Икки уолуттан мэлийбит кырдьаҕас ийэ ытын уоллара диэн ааттаабыта. Дьэ ити курдук уста Уйбаан хоргуйан өлүүттэн куотан, бу тыал тыаһыыр, тоҥон эрэр күөл орулуур түҥ тыатын быыһыгар кыстык угун саҕа балаҕан туттан кыстаабыта иккис кыһына буолла. Уста мааҕыын ааһарыгар өлүөр сыппыт хаар алдьаммытын көрөн соһуйан чугурус гына түстэ. Айаҕын иһигэр тугу эрэ ботугураата, уобан испит кураанах хамсатын хаарга төлөһө гынна, ыарахан сүкээрин чөҥөчөккө өйөөн уһулла. Уста Уйбаан бастаан суолу таҥнары хааман көрдө. Суох, суос сатыы дьон өрүс диэкиттэн кэлэн тус хоту түһэ турбуттар курдук. Салааска соһуулаахтар, таба суола суох дуо? Сытыы туйах суола ончу көстүбэт. Бу сатыы дьон суола. Бу туох дьоной? Кинилэр ханна бачча ыксаан түстүлэр? Тус хоту, кыс ортото. Кинилэри бу туох айылаах сир халлаан икки ардыгар үүрдэ-түрүйдэ. Оо, ситэ баттаан ыйыталаһан билэн хаалбыт киһи. Устойбаан иннигэр уонунан сатыы киһи суола өтөрүнэн таайыллыбат уустук таабырын буолан сыппыта. Бу салааска соһуулаах дьон өрүс туоратын кытта айаҥҥа хомуммут буолуохтарын сөбө. Ол эрээри бачча элбэх дьону өрүс хайдах туоратар гына уйуон уста сатаан санаабата. Арай эрдэ туораан баран ааһыахтара дуо? Мантан тус хоту ханнык түбэлэр, үрэхтэр айааннар баалларын уста бэйэтэ да билбэт этэ. Саҥарар тумаахха бастаан кэлэн олохсуйарын саҕана бу эргин экспедиция дьонун көлөлөрүн көрөөччүнэн сылдьыспыттааҕа. Ол ырааттаҕа дии. Оччолорго эмиэ дойду сир курдук бүтэй оттоох-мастаах, баай-талым бултаах сир эбит этэ. Уста ынах, сылгы сүөһүнү иитиэх бэрт да түбэ эбит диэн иҥсэрэ санаабыттааҕа, кэлин саҥарар тумуһахха сааһын үтүөтүн бараан иһэн бу түбэни ардыгар түүлүгэр түһээн көрөр, туох муокаһай, сотору өлөрбүн билэн былыр быһа охсон ааспыт үөйбэтэх дойдубун түһээн дьүлэ сытыйдаҕым диэн бэйэтин мөҕүттэрэ. Хата ол оннугар төрөөбүт алааһын күнүс ахтара саныыра да, түүлүгэр биирдэ да көрбөтөҕө. Бу эргиллэрбин биттэнээхтээбит эбиппин диэн бэккиһээн сылдьара. Ол эрээри бу түбэк кини сүүрбэччэ, отучча сыллааҕыта саныырын курдук буолбатаҕа, кырдьаҕас түҥ тыаны уот сиэбитэ. Ол итэҕэһин ситэринэ сатаабыт курдук иинэҕэс титириктэр үүнэн өндөйө сатаан эрэллэрэ. Арай Мөҥүрүөн үгүт күөл угут күөллэргэ дэҥ хаадьы, кырыылаах арҕастаах кырдьаҕас соболор сэмсии түһээт, тымныы хараҥа далайга умсаллара. Күн уһун санаалара табыллыбатах тыыраахылар, чаҥкынаһа тыыллара, куобах, тииҥ, мэлигир этэ. Үйэлэр тухары кытаанах үгэс үгэстэри толорорго үөрэммит сэдэх кустар төрөөн, оҕолорун көтүтэн баартара, уста айан эрдэттэн балыктыыр, онтон хатаран күһүөрү ииҥҥэ кутан уһун кыһынны кыһынныын охсуһар, аһын-үөлүн төһө кыалларынан хаһаана сатаабыта. Дьолго күһүн хаар түспүтүн кэннэ мас көтөрө лаппа биллибитэ. Хотуттан дуу, соҕурууттан дуу үөл тыаны батан кэлбит бочугурас уонна курупааска олохсуйбута. Уста тутуу былдьаһан туһах бөҕөнү ииппитэ. Кини бу тэһии көтөрдөр манна кыһыны туораабаттарын бэркэ билэр этэ. Уста Уйбаан дьон суолун көрөөт, уҥуоҕа халыр босхо барбыта. Уйулҕата кута хамсаабыта, кини ол эрээри биири таба таайбыта. Бу аанньа дьылҕаламматах дьон кыс хаар түспүтэ быданнаабытын кэннэ тус хоту сирэйдэрин туппуттар. Оо, арыый да эрдэлээн эргиллибэтэх буолбаккабын, дьон суола тоҥон эрэрэ, уста өлүөр хаары тоҕо кэһэн барбыт суолу саҥата суох батыһа көрөн турда. Кини хатырбыт сирэйигэр аҥар хараҕыттан бөдөҥ таммах ыгыллан тахсан, сонно тута сүтэн иҥэн хаалла. Уста көхсө эбии холбойон сууллуох курдук икки өттүнэ. иэҕэҥнээтэ. Оҕонньор ол курдук көхсүн иһигэр ытыах курдук киҥинэйэн иһэн төбөтүн өрө көтөхтө, аҥаар хараха чаҕылыҥнаата. Уста хааман, харбыалаан кэлэн сүгэһэрин кэтэн мадьыктаһа турбута. Эмискэ уоллара үрэр саҥата тыа быыһыгар хатаннык часкыйбахтаата. Ситэ илик ыт оҕотун саҥата устаны дьиктиргэппитэ. Оҕонньор сүгэһэрин чөҥөчөгөр төттөрү ууран баран ытыгар тиэтэйбитэ. Уоллара ол бөлкөй тыа кэннигэр дьон ааспыт суолун диэки үрэн чаҕыйара. Хомурахха туох эрэ ындыылаах салааска дуома батыллан турара. Уста Уйбаан бокуойа суох онно харбыалаһан тиийбитэ, ыта кутуругун тиэрэ туттан баран тугу эрэ үрэрэ. Уста итини бэркэ муодаргыы санаабыта. Дьон үлтү кэһэн ааспыт суолугар салааска сытар. Уста Уйбаан тиийэн охсон, туох баарын көрө охсор санаалааҕа, кини тоҕо эрэ этэ тарпыта. Оҕонньор модураан тарбахтарын сарбатан салааска иннигэр тобуктуу түспүтэ. Хаһан да кириэстэммэтэх бэйэтэ уоһун иһигэр тугу эрэ ботугураан баран, былыт нөҥүө туртайан көстөр күн омоонун диэки хайыһан охсунан далбаатаммыта. Уста ииһин сүтэ ситэрбит саҕа сананан харса суоҕун киллэрэн куһаҕан сабыы нөҥүө салааска таҥаһын туппахтаан көрбүтэ. Кини киһи илиитэ төттөрү тэйэр чакылас тоҥук харбыам дии санаабыта. Оҕонньор сабыыны арыйа тардан эргэ түү бэргэһэ иһигэр оҕо сирэйэ туртайан сытарын көрбүтэ. Өлбүт оҕо муҥнааҕы хаалларбыттар. Оо, бу эрэйдээҕи саатар хаарынан тарыйа түспэккэ барбыттар. Өлүү эбит. Бээ, күн эрдэ, мин дьаһайан баран барыым, туох үлүгэрэй, устойбаан сылгы түнэтэ этэрбэһин тумсунан өссө да халыҥыы кытаата илик хаары тэбиэлээн отон угун таһаарбыта, кини кэннинэн туран эмиэ кириэстэнэн далбаатанан баран оҕону салааскаттан көтөҕөн ылаары харбаабыта. Уста сыгынньах тарбаҕын сүрэҕэ барбах сылаас баарын билэргэ дылы гыммыта. Итинтэн өй ылбыттыы уста көтөҕөн туран оҕо сирэйигэр уоһун даҕайбыта, онуоха оҕо кубаҕай чараас уоһа кылгас кыламаннара хамсыырга дылы гыммыттара. Оҕонньор түөһүн иһигэр сып-сылаас, киһи тылынан сатаан эппэт иэйиитэ саба халыйан киирбитэ. Арааһа, ол сир халлаан икки ардыгар иччитэх, тоҥ тыаҕа хаалбыт оҕо тыыннааҕар итэҕэл үөскээһиниттэн быһыылааҕа. Тымтайын сүгэн булумньутун көтөҕөн уста ыллык устун хаама турбута. Кини кэнниттэн уоллара кимнээҕэр да ордук үөрэн-көтөн, үрэн ыла-ыла сэнньэлийэн испитэ. Оҕонньор үүтээнин аанын тэбиэлээбитигэр иһирдьэ эмээхсинэ өмүрэр саҥата иһиллибитэ: «Соттоох ааҥҥын! Аас!» Уста тыына лаппа кылгаабыт этэ, оҕонньор киирээт да булумньутун остуолга уурбута: «Ыл, көрөн, даллайан турума, сүгэһэрбин!» Оҕонньор бөҕүрбүт тарбахтарынан кэлгиэни сүөрбүтэ. Эргий баҕайы куобах баттаҕа суорҕан дуомугар биэстээх алталаах оҕо сытара. Оҕо сүрдээх дьүдьэх ырыган этэ. Оҕонньоор, бу туох кэбин кэбилэнниҥ? Икки оҕобуттан ытыспын соттубут уһун сорбор бу туох абаһаатын аҕалан аһыыр остуолгар төкүнүттэн хороһордоох эмээхсин олоро биэрбитэ мэнэрийээри гыммыт курдук ытыһын таһыммыта оҕонньор оҕону ньылбы ыһыынньахтаабыта көҕөччү тоҥмут оҕо түөһүн көхсүн хатырбыт ытыһынан күүскэ мэрийбэхтээтэ бээ эмээхсиэн Итиннэ дьөлө дьуоҕуран турума, олорума, систиир оҕонньортон быһайан бэрэһиннэрбит эһэ сыата хаалбыт буолуохтаах этэ. Эмээхсин итиннэ кумаардаан да көрбөтө уста оҕону сыттыкка умса бырахпыта уонна долбуурун ылтаһын куруусканы аҕалан онтон ыла-ыла ылан ытыһыгар сото-сото уокка сырайбыта. Оҕонньор оҕо көхсүн, атаҕын, тилэҕин уонна эргитэ сылдьан агдатын сыанан аҕаан имэрийбитэ. Эмээхсин, мин эйиэхэ тугу этэбиний, бочугураста буһара тарт, олорума Ыкса киэһэ оҕо кыыгыначчы ытаан иһэн ах барбыта. Кини ити бастакы саҥатын дорҕооно бу уораҕай иччилэрин улаханнык долгуппута. Оҕонньордоох эмээхсин ол түүн олорбутунан хоммуттара. Кинилэр оҕо саҥа таһаардар эрэ ойон туран сылаас күлгэ турар куруускаттан миин иһэрдэллэрэ. Сарсыарданан эмиэ аһата олордохторуна уолчаан сыччыыйыттан убаҕас сүүрбүтэ. Ити курдук уолчаан устой бааннаах үүтээннэригэр уонча хонукка тыын быһаҕаһынан тыынан бобо туттаран кыайан ытаабакка сордоно сыппыта. Оҕонньордоох эмээхсин утуйар ууларын олорор олохторун умнан оҕо хас тыынарын, хамсыырын кэтээбиттэрэ. Оҕо агдатыгар өрбөххө суулаан күлүнэн бааччы оҥорон туталлара, көтөр, балык миинин иһэрдэ сатыыллара, уста күнүһүн эрэ туһахтарын саа булка күүһүнэн кэрийэн кэлэрэ, уолчаан кытаанахтык тиҥиргэччи тыынара, кырдьаҕас дьон мэктиэтигэр аалларан ыалдьалларын, өрүү сордуур дьарҕаларын да баардылаабат буолтара. Кинилэр өйдөрө-санаалара тиийэринэн оҕону эмтии, тилиннэрэ сатаабыттара. Оҕонньор айаҕалыы сатаан, ытын өлөрөн миинниир туһунан санаан ылбыта. Ол ас суоҕуттан буолбатах этэ. Саҥарар хайаҕа ыт этинэн дьон араас ыарыыттан эмтэнэллэрин билэрэ. Биир түүн иккиэн сылбалара эстэн, нөҥүө сарсыарда кыһыҥҥы күн тахсыар диэри утуйбут этилэр. Оҕонньор уһуктан иһэн кулгааҕын уһугунан «Ийээ» диир саҥаны истибитэ. Чачархай баттахтаах дьүдьэх оҕо таҥас быыһыгар күкээрин олороохтуура. Уста баккынан эрэ ойон туран уолу көтөҕөн ылбыта. Бүгүн дьиэлэрин дуомун иһэ сылыйбыкка уонна сырдаабыкка дылы этэ. Иккиһэ. Өлөксөй Хоһуунап бастакы хомуурга сэриигэ барбыта. Кини сэрии саҕаламмыт сураҕын истээт, оройуон киинигэр киирбитэ, военкомакка сайабылыанньа көтүтэн түһэрбитэ. Кини ити дьыалатын кэлин быһаарыахпыт диэбиттэрэ. Өлөксөй дойдутугар төннөн тахсан хотон акылаатын түһэрсибитэ. Кэлин быһаарыахпыт диэн эппиэт оннугар Саарбах харда Хоһуунап сүрэҕин ыарыылаахтык аалбыта. Ити аата эмиэ мин дьыалабын хасыһар салгыы үөрэтэр эбит буоллахтара диэн уорбалыы санаабыта. 37 сыллаах СССР Верховнай Советын быыбара ыытыллыбыта, депутакка кандидатынан Платон Алексеевич Ойуунускай туруоруллубута. Кини нэһилиэктэри кэрийэн быыбардааччыларын кытта көрсүспүтэ. Хоһуунап бэйэтин нэһилиэгэр депутакка кандидат итэҕэллээх киһи быһыытынан сылдьыспыта. Өлөксөй саҥаны да саҥарар, Үлэни да кыайа-хото үлэлиир киһи этэ, нэһилиэгин мунньаҕар кандидат кэлэн олордоҕуна тыл эппитэ. Онтон 38 сыл саҥатыгар Ойуунускай норуот өстөөҕө аатыран хааллыбыт сураҕа иһиллибитэ. Хоһуунап норуот өстөөҕүн хайҕаан тыл эппит аатыран Дьокуускайга киирэн ыйытылла доппуруостана сылдьыбыта. Оройуонугар кинини кэтэбилгэ ылбыттара. Ол ахсын Хоһуунап иһигэр бэркэ абатыйара. Миигин да норуот өстөөҕүн хос моонньоҕо дииллэрэ. Ойуунускай курдук дьону хоруотаан кэбилээн эрдэхтэрин диэн. Итинник муна-тэнэ санааҕа ыллара сырыттаҕына кини нэһилиэгиттэн уонча киһини армияҕа ылар бэбиэскэлэрэ тиийэн кэлбитэ. Кинилэр истэригэр Өлөксөй Хоһуунап аата баарыттан хараҕа сырдыы үөрэ түспүтэ, икки-үс сыл дьэбин кэриэтэ кини дууһатын быһа аалбыт санаа дьайҕара, ырааһыра түһэргэ дылы гыммыта. Ити курдук куулаҕа кыһыны быһа көлөнөн таспыт мастара оннук сулламмакка сытан хаалбыта. Өлөксөй кэргэнэ Балааса соҕотоҕун эргичийэн хаалбыта. Кини быйыл кыһын эрэй бөҕөнү көрөн кыстаабыта. Кэргэнин ийэтин көмпүтэ. Бу хаас хаар саҥа быһыта сиэн эрдэҕинэ аны бэйэтин аҕата өлөр охтуутун охтубута. Кини бастаан утаа тылыттан матан өйө көтөн хаалан, сүҥ-дүлүҥ буолан хаалбыта. Оттон хараҕа аргыый иччилэнэн киһи кэпсэтэрин өйдөөн истэр курдук туттубута. Соторутааҕыта ыла Соторутааҕыттан ыла быһыта-орута да буоллар тугу эрэ саҥарар сүһүөҕэр турар кыах суох киһитэ. Аҕата барарыгар биэһин эрэ туолбут Киэсэ уолчаан эрэ күн кыһалҕата суох Өлөксөй балаасатыгар оҕоҥ туһугар тугу да харыстаама диэн этэн барбыта. Киэсэ ийэтин илибирэс эҥэриттэн хатырбыт тарбахтарынан бобо харбаан туран аҕатын атаара хаалбыта. Ааспыт кыһын хаар халыҥ этэ, дьонноро баран хаалбыттар, Санаалара сиэгэнийэн үүммүт от да кыайан оттоммотоҕо. Саас киһи сүөһү күүскэ көтөхтөрбүтэ. Сүөһү хотоҥҥо оту ытырбытынан туран охтон баран кыайан өрүттүбэккэ, үргүлдьү өлөн хаалбыт буолара. Итинник ыарахан кыһын кэнниттэн куһаҕан эҥээрдээх саас кэлбитэ. Муус устар тиһэх күннэригэр хаары бүтэрбит Ириэрии кэнниттэн уонча хонуктаах хотуттан сытыы, курас тыаллаах уһун тымныы түспүтэ, сылгы сүөһү ити хаптаһын тоҥокко ньимси барбыта. Алаастар, толооннор халдьаайыларыгар сылгылар өлүктэрэ көппөспүттэрэ. Олорго суор-тураах мустубута, ыам ыйын ортотун эргин күн Күн көрбүтэ, хаартан тахсыбыт уу түүнүн ылтаһын курдук чап-чараас мууһунан туртаччы көрөн сытан киһи хараҕын ортотугар иинэн-сүтэн кууран барара. Арҕааттан күнүстэри түүннэри үрэр курус, курас тыал сэллээн көрбөтөҕө. Сааскы көтөр эрдэ кэлэн от-мас төрдүгэр хорҕойо сатаан баран сороҕо төттөрү көппүтэ, үксэ ыран дьүдэйэн тыаҕа охтубута. Хаартан бары кэтэспит быйаҥнарыттан киһи уллуҥаҕын сиигирдэрэ инчэҕэй хаалбатаҕа. Оттон сайынын кытарбыт тааһынан сырайан эрэр курдук уот кураан саба сатыылаабыта. Ханна эрэ күлүккэ биир эмэ күөх быгаары гыннаҕына таас таҥалайдаах күдэн былыт курдук өрө көтөр аһыҥа үөрэ кубарыччы салаан ааһара. Урукку сайыннарга охтор гына үүнэр күөх от суугунун оннугар киһи тилэҕин тыаһа доргуйан иһиллэр добуна хаалбыта. Аһыҥа ойуурга тахсан, тиит лабаатыгар умнаһыгар хатаастан сүмэһинин оборор чупчурҕан тыаһа иһиллэрэ. Эргиччи итинник хобдох көстүү иилээн турара. Халлаантан биир таммах сиик алҕаска да түспэтэҕэ. Урукку сылларга аһыах, ыһыах ыһар үөрүүлээх күннэргэ муус тоҥор хаһыҥнар түспүттэрэ. Сут. Кураан сута кэлбитэ. Угут күөллэр уулара ыран охтубут сүөһү хараҕын курдук чөҥөрүйэ уолбуттара. Ити күөллэр айан аҥырдарын хорҕотон хоннорор өнөр хомустарын оннугар таас хонуулар килэччи көрбүттэрэ. Күөл ньамаҕар күнүскү уот куйаастан кынаттарын сиигирдээри аһаҥа көстүбэт гына олорбута, ынахтар туйахтарын хайыта баран атахсыт ыарыынан сутуллубуттара. Далтан кыайан тахсыбакка сытан хаалбыт сүөһүгэ өҥө биллибэт гына күүгэс саба түһэрэ, сүрэҕин хаанынан суптуулаан өй-мэй ыытара. Дьон сирэйдиин-харахтыын бороҥ күлүктэргэ кубулуйан сүөдэҥнэһэ хамсыыллара, иһиллээбит курдук иһийбит, эбии кубарыйбыт өтөхтөр халтаҥ тиэргэннэригэр дэҥ-дуҥ оҕолор уонна дьахталлар бараҥнаһаллара. Дириҥ мунчаарыга ылларбыт илбиркэй таҥастаах дьон бэрдийэ сытыйбыт ардьаах тууларын сүгэн таһааран иччитэх хотоннор муннуларыгар хороччу уурталаабыттара. Ити тэриллэр аны хаһан туһалыахтарын айбыт таҥара бэйэтэ билэрэ. Күөллэр балыктарын иһэ кыймаҥнас үөн буолбута. Күнүстэри-түүннэри сойон көрбөт боһоруктан күөллэр уулара хойдо бөлөнүйэн баран ыарахан сытынан өрүтэ көбөйөхтүү сытара. Кыһыннары-сайыннары уларыйбат, кирдээх көлөһүн сыттаах былаатынан күөмэйин баанан, айаҕын иһигэр мустар сирин омурдан сылдьан иннин хоту төлө ыһыктан кэбиһэр түктэри кэмэлдьилээх Дьаакып диэн эдэрчи киһи бу хордоҕойго баһылык буолан хаалбыта. Ити ылбычча киһи ымсыырбат дуоһунаһын биир тылы төттөрү эппэккэ ылыммыта. Кини уруккуттан даҕаны ханнык эмэ салайар үлэҕэ умньаммыт киһи диэн өрүү баҕарара. Ити бүөмдьү санаата олоххо киирбэккэ сордоон баран дьэ тосхойбута. Кини сэриигэ бэркэ кичэйэн баана сылдьар күөмэйинэн тээгэлэнэн барбакка хаалбыта, онно үөрбүтэ. Тоҕо эбитэ буолла, эмээхсин эмиэ киһитигэр көҕүйбүт курдук күөмэйин эмиэ эриэн өрбөҕүнэн бобо баанара. Устар сайын устата ходуһаҕа биир бугул турбатаҕа. Арай хойутаан быкпыт иинэҕэ соттоох, талах үүммэт үрэхтэрин бата биир эмэ оҕонньор бугуллара, кымырдаҕас оргулун кэриэтэ сиргэ хаптаһан көстөллөрө. Бу иэдээннээх сут сайыны билбит сут сайыны билбит курдук ынахтар саас харалдьык тахсыыта торбостоон кэбиспиттэрэ. Онон бэрт ахсааннаах ынах төрөөбүтэ. Олор сай ортото уолан, ньирэйдэри өлөн, маҥырыы-маҥырыы хаамар дьаллыкка ылларбыттара. Дьон ханна баран тугу гыныан билбэккэ, ыар санаа ындыыланан сайын аһарбыта. Истэр-билэр тухары ханна да суут кураан, алдьархай норуот үрдүгэр ааҥнаабыта. Балааса биир сыл иһигэр чугас эт-хаан дьонноруттан илии соттубута. Аҕата оронтон төбөтүнэн түһэн аҕыйах хонон хаалбыта. Арааһа, ааспытын кэннэ санаатахха, кыыһыгар уһуннук боҕуу буолумаары, эрдэ сылла бэйэтин дьаһана сатаабыт дьүһүнэ быһыылааҕа. Ийэ көтүрдэр мииһин тииһин миилэтэ, көрдөрөр хараҕын дьүккэтэ, киэсэтэ, кулунчук курдук кинини тула сүүрэн хаалбыта. Сут тыынар салгына син биир сут этэ. Дьон биир-икки сыл иһигэр маннык эстэ дьүдэйиэхтэрэ, туруҥхадыйыахтара диэн ким да санаабатаҕа. Ыарыыга балыйтаран дьон кырдьаҕас, аккыраҥ, төрүкү ыарыһах өттө тыаһа-сыма суох өлөн охтон испиттэрэ. Дьон кинилэри да дьаһайарга илистибиттэрэ, сүрэхтэрэ саллыбыта. Атырдьах ыйын бастакы күннэригэр бастаан хаар хаһыҥнар түспүттэрэ, кыстык эрдэ кэлэр сибикитэ биллибитэ. Сорох ыаллар чып кистэлэҥинэн сүөһүлэрин өлөрөн түүн буһаран аһыыр идэлэммиттэрэ. Киэсэ эмиэ биир саастыылаахтарын курдук сарсыарда уһуктуоҕуттан утуйуор диэри оҥойор айаҕын айдаан этэ. Балааса соҕотоҕун ынаҕа Соҕотох ынаҕа саас эрдэ торбос кээспитэ. Ол ньылбаны да таах бырахпатахтара, икки-үс киэһэ буһарынан айахтарын хамсаппыттара. Ынах аҕыйах күн ыатаат таастыы буолбута. Дьаакып күһүрү оройуон киинигэр киирэн хас да хонон тахсыбыта. Кини ээр-сэмээр чахчы чугас эрэ дьонноругар күһүн биһигини ыраах бу дойдубутуттан көһөрөллөр үһү, онон баайгытын-дуолгутун дьаһана туруҥ диэн сибис гынара. Балааса таһаара Ыалыттан ол дьикти сонуну истэн баран хас да хонукка ыар санааҕа баттатан сылдьыбыта. Биир киэһэ ынаҕын сиэтэн хотонугар киллэрбитэ, ону ыала оҕонньор сүнньүгэ анньан биэрбитэ, тириитэ уҥуоҕар хам сыстыбыт көтөх ынах күүгэннээх этин уонча киэһэ эрэ күөстэммиттэрэ быһыылааҕа. Биир кэмсиин тыаллаах күһүҥҥү сырдык күн дьону аһыҥа тиниктээбит кырдалыгар турар сугулаан дьиэҕэ муспуттара. Табаарыстар, Арҕаа алдьархайдаах сэрии бара турар. Биһиги армиябыт улуу Сталин салалтатынан өстөөҕү чугутар бэриннэрэр кыахха киирэрэ олох чугаһаан турар. Ити биирэ. Иккиһинэн, эһиги бука бары дьиэҕитин-уоккутун хаалларар буоллугут. Саха сирин бырабыыталыстыбатын дьаһала оннук, чахчы наадалаах эрэ диэбит тэриллэргитин бэйэҕитин кытта ылаҕыт, хоту көһөн кыстыахпыт. Субу сут сыллар аасталлар эрэ дойдугутугар төннүөххүт. Аллараа Бэстээххэ оҥочолор бэлэм тураллар. Аны биир нэдиэлэ иһинэн биэрэккэ баар буолуохтааххыт. Өйдөөтүгүт? Лээһэйбит киэҥ алаа харахтаах киһи саппыйаан курун көннөрүммүтэ, дьон хараҕар ол киһи өттүгэр иилинэ сылдьар хобуурата хатана түспүтэ. Дьэ табаарыстар ол дойдуга дьиэ-уот туттар тэрил бука барыта бэлэм. Кылгастык итинник. Кимиэхэ туох өйдөммөтүй? Ыйытыаххытын сөп. Оройуонтан сылдьар киһи сугулаан дьиэ иһигэр барыһан турар дьону үрдүлэринэн олоотообута дьиҥэр кини бу дьон өйдүүрүгэр өйдөөбөтүгэр улаханнык кыһаммат этэ. Кини үөһэттэн дьаһал таны хайаан да толотторор соруктааҕа сирэйиттэн-хараҕыттан көстө сылдьара. Билигин быһата суорҕаннаах тэллэххэ сытар кырдьаҕас ыарыһах дьону хайыыбытый? Ырыган сирэйдээх нүксүгүр уҥуохтаах киһи ыйытан баран кэмсиммиттии үрүт үөһэ чыпчылыйда. Манна хаалан эриэхтэрэ, онтон көстөн иһиэ. Оройуон салалтата ити боппуруоска үлэлии сылдьар. Хобуруулаах, хобууралаах киһи улахаҥҥа уурбатах куолаһынан саҥарбыта. Оттон сүөһүнү аһыы, хайа эрэ дьахтар мунаарбыт куолаһа иһилиннэ. Дьоннор хаалыахтара, оройуон салалтата итини быһаарыаҕа. Мин соругум, дьону тиийиэх тиийиэхтээх сиригэр тиэрдии. Чэ, боппуруос суох буоллаҕына, айаҥҥа тэриммитинэн барыҥ. Дьаакып бу куораттан сылдьар киһиэхэ дьаһаллааҕын, бар дьонугар тылын-өһүн чахчы ылыннарар, манна бас-көс киһилэрэ эбирдэтээри гынна быһыылааҕа. Табаарыс барыта бэлэм диэтэ. Ыраах сиргэ мээнэ бөҕү соһумаҥ. Ол тиийэр сирбитигэр дьиэ-уот иһитигэр-хомуһугар тиийэ бэлэм. Быһыы-майгы ханна да эргиччи билигин байыаннай. Тиийэн балык, кыыл таба бултааһыныгар сылдьыахпыт. Онон ыраах айаҥҥа аһары ыараханын ыараханын талан ыйыталаһа турумаҥ. Дьип-дьап хомуммутунан барыахтаахпыт. Өйдөннө? Бүттүбүт. Күөмэй дьэ чөллөрүөн ордоотообута. Ити кэнниттэн дьон ыарахан санааҕа эбии баттатан тарҕаһан хаалтара. Ол этэр хотулара төһө ырааҕын, туох дойдутун манна билэр киһи суоҕа. Хоту ити Дьаакып этэрин курдук балыктаах, кыыллаах буолла да быйаҥ, суту-курааны билиммэтэх дойду буоллаҕа диэн алаас дьоно эрэйдээхтэр бүк эрэммиттэрэ. Ол санаалара кинилэр дууһаларыгар хоргуйан, өлүүттэн быыһанар туһугар эрэл уотун күөдьүппүтэ. Хаалааччылар барааччылары ордук саныыллара. Онон хайда эрэ тугуа ханныга букатын биллибэт хоту дойду үгүстэригэр дьикти таабырын буолбута. Ол онуоха-маныаха диэри дьоҥҥо күүһү-күдэҕи укпута. Туга-ханныга биллибэт үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны бу сир үрдүгэр тыынар тыыннааҕы абылыыр күүһэ кини биллибэт кистэлэҥэ буолар. Балааса ол түүн киэсэтигэр аҕатын суппуун сонун аччатан, эргэ таҥаһын биэтэстээн, ыстаан сон тикпитэ. Кини сарсыарданан ииһин бүтэрэн оронугар иттэннэри түһэн дьиэ үрдүн одуулаан сыппыта. Өлөксөй аҕатынаан уонна Балаасаны кыра иппэй-туппай үлэҕэ көмөлөһүннэрэн бу дьиэни туппута, соҕуруу өттүнэн өссө салгыы тардыахпыт, кэҥэтиэхпит диэбитэ. Бу Өлөксөйдүүн кынаттаах устурууһунан тарпыттара хайы-үйэ харааран көстүбэт буолан эрэр. Хас өһүө баһын ахсын харчы кыбыппыттара. Итини санаан балаасы төбөтүн өндөппүтэ. Хата ол харчылары киһи хайдах гынан ылыа эбитэй? Баҕар, суолга-иискэ оо, баҕайы кэм да биһиги намтарай аймах буолан иһиэхпит билбэккэ этиэхтэрэ дуо, дьахтар санаата аһынааҕар кылгас диэн, аньыыны баран ыатара сыттахпын, сараһын кыыһа Төннүөххүт диэтилэр дии, сэрии бүттэҕинэ сэгэрим сыыһа Өлөксөйүм эмиэ эргиллиэ, от оттуохпут, сүөһү-ас бөҕөнү иитиэхпит, оҕолор барахсаттар улаатан туһа дьоно буолуохтара. Үчүгэй кэмнэр кэлиэхтэрэ, дьахтар бу сытан кэлэр кэми ыралаан көрбүтэ. Бука бары бу алааспытыгар түмсүөхпүт, дьоммут баҕар, саас баҕар ыкса күһүн кэлиэхтэрэ. Мин Өлөксөйүм иһэр сураҕын иһиттэрбин эрэ утары сүүрүөм, балааса сүрэҕэ хамсаан ис-иһиттэн долгуйан кэллэ. Ол күн сарсын алаастарын ынах ыырааҕа оһуор аспыт ыллыгыттан биир тутум туора үктээбэтэх оҕо-дьахтар туга-ханныга биллибэт тус хоту диэн ааттанар дойдуга барар күннэрэ чаастара күөйэ хааман кэлбитин бу сытан эмискэ саныы түспүтүттэн этэ. Ити билигин аҕай сырдык түүл кэриэтэ ыралаабыт санаалара хаһан да туолбатын бу сытан итэҕэйэргэ дылы гыммыта. Оо, хайдах-туох дойдуга тиийээхтиибит, оҕом эрэйдээх кыһарҕаннаах кэми миинньэ төрөөхтөөбүт эбиккин, быркыта суох утуйа сытаахтыыгын, утуй чыычааҕым. Баҕар, Балааса одуулаан сытар дьиэтин суоруу эркиннэрэ улам силбэһэн боруоран барбыта, кини сыттыгар умса түһэн сытан саҥата суох ис-иһиттэн суойан ытаабыта. Тиэргэнтэн тэлэһийэр, алаастан арахсар болдьохтоох күн. Тубарсыйбыт туоххаһыйбыт аан дойдуну көрдө көрбүтүнэн күөрэйэн тахсыбыта. Дьахталлар уонна эмээхситтэр бу түүн харахтарын симэн көрбөтөхтөрө. Ыраах айаҥҥа тэринэр түбүгэр түспүттэрэ. Хаһан уонна ханна тиийэн ньир-бааччы олохсуйар уоттарын оттуохтарын ким да бу диэн этэр кыаҕа суоҕа. Бу дьон иннилэригэр туох күүтэн, кэтээн-манаан турарын тымтыктанан көрбөттөрө баара саамай иэдээннээҕэ. Ол эрээри чопчу бу диэн билбэттэрэ эмиэ да санааҕа үчүгэйгэ дылыта. Киэсэ киэһэ тиэргэҥҥэ тахсыбыта. Оҕо баара буоллар оонньуох эбит. Аһыҥа тиниктэбит отун төҥүргэһигэр атаҕын тилэҕин бигээн кычыгылата турдаҕына ийэтэ кэлбитэ. Балааса Дьаакыптаах кунаннарын тээһэҥкэтин саҕа үрүҥ мөһөөччүккэ мээккэ бурдугу туппут этэ. Итини били оройуонтан сылдьар киһи барааччыларга анаан түҥэттэрбитэ. Ыал ахсын бу киэһэ оһох оттуллубута. Сотору буолаат дьиэ диэкиттэн минньигэс сыт муннуга саба биэрбитэ. Алаадьы сыта этэ ити. Киэсэ манна кураанах тиэргэҥҥэ соҕотоҕун турар кыаҕа суоҕа. Минньигэс сыты өрүһүспүттүү өрө сыҥан баран дьиэтигэр көтөн түспүтэ. Ийэтэ мэктиэтигэр тэриппит, эдэригэр түспүт курдуга. Күөх эбириэн миискэҕэ сиик тэллэйин саҕа алаадьылар сыталлара. Киэсэ, һыллый, мээ, итии Сэрэн дуу, ийэтэ унаарыччы саҥарбыта. Кини бэҕэһээ өссө мааҕын сарсыардааҥҥы дылы муунтуйбут үгүс ахсааннаах эрэйин кыһалҕатын таһыччы умнан кэбиспит курдук налыйбыт этэ. Киэсэ төһө да баҕаран турдар алаадьыга чугаһыы охсубатаҕа, кини бачча үчүгэй аһыы налыччы, остуолга олорон үчүгэй аҕайдык уобалыы түһүөн баҕарар этэ. Эмиэ тоҕо сир хаба ортотугар сыҥалаата? Ийээ, кэлин Барыта бустаҕына дуу, Киэсэ ийэтин ньилбэгэр албыннаһан аалыммахтаата. Оҕом сыыһа, бу саҥатын даа. Киэсэлээх арыылара суох этэ да, хантан эрэ ийэтэ булбут этэ. Өссө хантан эрэ кыра эт аҕалбыта. Ыаллар бүгүн урукку курдук бэйэ-бэйэлэриттэн тугу да кистэспэт, көҥөнсүбэт буолтара Киэсэни дьиктиргэппитэ. Бэл Дьаакып ойоҕо кыһыл маҥан бөдөҥ дьахтар Киэсэҕэ диэн куобах истээх кээнчэни биэрбит үһү. Онтукайа улахан кыыһын киэнэ диэбитэ ийэтэ. Туга баҕайытай ол? Ийэтэ бачча сылааска аны кээнчэни кэтэ тарт диэн хаайара буолуо. Киэсэ хаар хайдыаҕыттан атах сыгынньах сүүрбүтэ. Атаҕа хатыран туох да дэҥҥи көрбөт буолан сылдьара. Түүн бэл суорҕана бааһа көрөр. Ийэтэ бэҕэһээ киэһэ күүһүнэн тутан ылан хаппыт итир сыатынан умунахтаан ый-хай бөҕөтүн түһэртэрбитэ. Киэсэ сылаас арыылаах алаадьыны тото-хана сиэбитэ. Кини топпут иһинэн өҥнүбүт курдук туттан тиэргэҥҥэ тахсыбыта. Уолдьах Дьаакып уола Сиэҥкэ хантан эрэ сүүрэн илибирэйэн ааһан эрэрэ. Бу уол ийэтин кытта манна хаалаллар. Киэсэ барар буолан Сиэҥкэтээҕэр ордук санана сылдьара. Сиэҥкэ ийэтэ биһигини Манна хоргутан өлөрөөрү хааллараллар диэн айдаан бөҕөтө дииллэр. Ону сорохтор Киэсэ ийэтэ эмиэ букатын итэҕэйбэт курдук саҥараллар. Дьахтар үөнэ ини дэһэллэр. Ону баҕас сыыһаллара чуолкай. Баҕар Сиэҥкэ эрэйдээх биһиги ол этэр хотуларыттан кэлэрбитигэр суох буолан хаалыы дии. Киэсэ ити санаатыттан Сиэҥкэни аҕынан сүрэҕэ аһый гына түстэ. Сиэҥкэ, Сиэҥкэ, миигин күүт, тохтоо! Ыала уол сүүрэн молохочуйан иһэн тохтуу биэрдэ сыыҥын өрө Тугуй доо? Ханна эрэ сорукка баран иһэр киһини солуута суох хаһыытаан аралдьытан эрэллэрин курдук туттан саҥарда. Киэсэ ити тоҥуй быһыыны баардылаабата. Сарсын Сарсын барбата эҥин буоллар баҕар аахсыах этэ, өссө өс саҕа буолар дуу киһи кинини аһыннаҕына. Сиэҥкээ, Тыымпыйа чараҥар бара охсон кэлиэх эрэ, биһиги харсын барабыт ээ. Киэсэ Сиэҥкэни кини соҕотох хааларын санатыах курдук саҥарда. Уол өрө сыҥна, дьиэтин диэки көрбөхтө. Тугу гына барабытый, ол кураанах чараҥҥа? Оттуттаа, биһиги сарсын хоту барабыт ээ. Киэсэ ол дьикти саҥа сири көрөөрү иһигэр үөрэ сылдьар этэ. Онон кини бу уоллааҕар ордук курдук туттуон баҕарда. Тугу биэриэххиний? Мин эйигин кытта ол чараҥҥа барсан кэллэхпинэ, ийэм хойутаатын диэн эмиэ мөҕүө дии. Тугу? Киэсэ тула көрүннэ. Арай бу алаадьы? Хараһыйдар да тута сылдьар алаадьытын аҥаарын быһа тардан уолугар уунна. Ыала уол Киэсэ сүрдээх кирдээх тарбахтарынан бобо тутан турар алаадьытын кэрэйдэр даҕаны иҥсэтэ батарбата, сулбу тардан ылаат сытырҕаата, тула көрөн баран айаҕар укта. Бэйэ эмиэ алаадьы сиэбиппиит, Бэҕэһээ киэһэ Сиэҥкэ кэм да Киэсэттэн ордугун биллэрэ оҕуста. Уолаттар чараҥ диэки сырса турбуттара. Чараҥ иһэ иһиллээбит курдук уу чуумпу этэ. Арай хахыйахтар сэбирдэхтэрэ тэлибирэһэ көтөллөрө. Халтаҥ сиргэ иинэҕэс саһархай сэбирдэхтэр хам сыстан сыталлара. Киэсэ бу чараҥҥа сылдьарын өрүү да сөбүлээччи. Ынаҕын мантан хомуйааччы, Харачаана эрэйдээ билигин суох. Киэсэ, Миэхэ туохта эмэтэ аҕалаар, хоту сүрдээх улахан балык тоноҕоһо баар үһү. Онтон саатар биири һөөп Билигин да Харачааһын аһыйан турар Киэсэ итини өйдөөн истибэтэ, көннөрү Сиэҥкэ эмиэ арахпакка тугу эмэ өссө мээрилиэ диэн ээх диэтэ. Күн уҥуоргу мастар быыстарынан өҥөйөн сырдык тиһэх сардаҥалара хатыҥнарга тыкпыттара. Ол онтон хатыҥнар эбии сырдаан көстүбүттэрэ. Киэсэ кэрэхсээн одууласпыта. Мин хотуттан кэлиэхпэр диэри өссө улаатын диэн ботугураабыта уонна хатырбыт тарбахтарынан хатыҥчааннар үрүҥ субалаах туостарын имэрийбитэ. Киэсэ уоһун толлотон тугу эрэ саныы чочумча турбута. «Сиэҥкээ, ол хоту маннык хатыҥнар бааллара буолуо дуо?» Ыала уол тута сылдьар кымньыытынан хатыҥнар лабааларын сырбаталаабыта. «Баар бөҕө! Ким билэр, бээ ийэбиттэн ыйытыам. Ыйыт, ыйыт, билээн ийэҥ били билии бөҕөтө. Мин аҕабыттан ордоро чахчы. Ычча, хата барыах. Хүҥкээ, бииргэ барыахпыт, өссө ол диэки хаамыахха. Суох, Чэ, чоҕойон хаал, чыычый кэлиэ, эн ону кытта хаал, моонньугар эргин быалаа үрүҥ ырбаахылаах кыыһы көрөллөр үһү. Айабыын! Сиэҥкэ кымньыытын миинэн баран дьиэтин диэки бөтөрөҥнөтө турбута. Киэсэ ити уол кэпсээниттэн эбитэ дуу, тоҥон эт-этэ аһыллан дьырылаабыта, баттаҕа турарга дылы гыммыта. Күн киирэн барбыта. Ол эрээри хатыҥнар намчы уорҕаларын күн бүтэһик сардаҥалара арыынан соппуттуу дуйдуура, ити сардаҥалар тимир тимирдэхтэринэ сип-сибилигин хараҥа уонна тымныы сабардыы. Оччоҕо Сиэҥкэ кэпсээбит үрүҥ уһун ырбаахылаах кыыһа кэлиэҕэ чыычый итинник турдаҕына тула өттүгэр сирилэс тыас иһилиннэ, кыракый кынаттар сандаарыстылар. Хатыҥнар чыпчаал мутуктарыгар кыракый чыычаахтар кэлэн түспүттэрэ. Ол кыракый көтөрдөр хамсаабакка чопчу чопчу курдук лабаа ахсын олорбуттара. Киэсэ ити чыычаахтар түөстэрин уонна кынаттарын бэлиэтии көрбүтэ. Чыычаахтар кыһыл чох кэриэтэ түөстэрэ, кынаттара күн киирэн эрэр кытархай сардаҥатыгар ис-истэриттэн сирэлийэн умайарга дылылара. Ити олорон көтөрдөр ким эрэ соруйбутун курдук тиэтэйбиттии чубугураччы саҥарбыттара. Күһүҥҥү хобдох барыаран эрэр Чараҥ иһэ эмискэ чыычаах үөрүн дьикти хаҥатынан туолбута. Киэсэ маннык көтөрдөрү хаһан да көрө илигэ. Оҕо тулатын олоччу умнан бу уоттаах түөстээх кэрэ саҥалаах чыычаахтары одуулуу турбута. Күн киирэн лабааларга тыкпыт сардаҥалара улам умуллан барбыта. Итини кытта чыычаахтары ырыалар эмиэ намыраан уостан хаалбыта. Чыычаахтар күн сарыалын сайыспыттыы тохтуу түспүттэрэ уонна кыракый уоттаах кынаттарынан көтөн сирилээн тахсыбыттара. Кырачаан көтөрдөр хаар кыырпаҕын кэриэтэ өрүтэ көтүөккэлэһэн бороҥуй уонна тымныйа уоһуйбут салгыҥҥа суураллан сүппүттэрэ. Киэсэ эмискэ соҕотохсуйа түспүтэ. Ол эрээри ити сибилигин көрбүт ырыаларын истибит чыычаахтара төннөн кэлэн лабааларга түһэн ыллыахтара диэн эрэнэн санаабыта. Кини бу кэрэ уонна дьикти таайыллыбат кистэлэҥнээх чыычаахтар тустарынан ийэтигэр хайаан да кэпсиэҕэ. Хойут аҕатыгар эмиэ чараҥ иһэ салгыны кытта силбэһэн улам-улам хараҥаран барбыта. Ити чыычаахтар сибилигин аҕай бу чараҥ сырдыгын уонна сылааһын илдьэ баран хаалбыт курдуктара. Киэсэ дьиэлээри сүүрэн иһэн дьахтар ырыатын истибитэ. Уолчаан тохтуу биэрбитэ. Киэсэ Иирээки Маайа диэн соҕотох дьахтар нэһилиэктэн нэһилиэги кэрийэн ыалларга хонуктаан сылдьарын билэр этэ. Кини суолун былаһын тухары ырыа ыллаан айанныыра, быһаас Киэсэлээххэ хоммута, баттаҕа суоҕа, киэҥ хара харахтааҕа эр киһи курдук ыстааннаах сылдьара, кини ырбаахытын дуомун арынан ырыган кыһыл эбириэн көхсүн оһоххо сырайара, бу киэһэ Иирээки Маайа ырыата тоҕо эрэ биир сиргэ иһиллэргэ дылыта, Киэсэ өйүгэр Сиэҥкэ кэпсээбит моонньугар быалаах моҥнон өлбүт кыыһа охсуллубута. Уолчаан аҕалаан-мэҥилээн кэлэн ийэтигэр тыымпыйа чараҥар уоттаах чыычаахтары көрбүтүн уонна Маайа ырыатын истибитин кэпсээбитэ. Балааса онто да суох уолун сүтэрэн ханна көрдүү барыаҕын таайа сатыы олорор этэ. Ону-маны чобугураабакка отуй диэбит ийэтэ кыыһырбычча. Кини сөпкө айманар курдуга сарсын ыраах да ыраах айанныыллар. Киэсэ ол түүнү быһа түөстэригэр уонна кынаттарыгар кынаттарын төбөтүгэр уоттаах чыычаахтары оннук да уһуннук түһээн көрбүтэ. Ол эрээри чыычаахтар ыллаабат этилэр. Кинилэр күн сардаҥатын диэки хайыһан олорон туох эрэ киһи өйдөөбөт кутурҕаннаах тойугун түһэрэллэрэ. Ыраах айаны адьас кыайыа суоҕа диэбит кырдьаҕастара, өлөр туруктаахтар эрэ манна кэри-куру алааска иччитэхсийбит өтөхтөр тиэргэннэригэр уот салаан ааспыт куруҥ тыатын чөҥөчөҥүн курдук барыһан туран хаалбыттара. Аймалҕан, ытабыл суоҕа, ол арааһа тирээн кэлбит ыар дьылҕаҕа саҥата суох бас бэринии быһыылааҕа. Арай Дьаакып дьаһалымсыйар саҥата иһиллэрэ. Маны тоҕо состуҥ эбэтэр туох ааттаах көлөтө кыайа диэн илдьээри гынаҕын ардыгар онно ийэҥ аҕаҥ бэлэмэ суох кыһын кэлбэт дойдутугар бараҕын диэбиттэрэ дуо? Барбыт эргиллэрэ чуолкай биллибэт айаныгар барааччылар, хаалааччылар кытта куустуһан, сыллаһан ылаллара. Соҥуоран хаалбыт алаастан эргиччи тула көрөллөрө, уулаах харахтарын кистии тутталлара. Бу түгэҥҥэ барыта тыйыс уонна тымныы курдуга. Бэйэ-бэйэҕэ сыһыан эмиэ итинник буолуох соро эбит. Билиҥҥитэ оннук. Дьаһайааччы Дьаакыптарын күөмэйэ дьэ дьөллөрүйбүт аҕай, уруккуттан да дэлэй силэ кэпсэтэ турар киһитин түөһүгэр, сирэйигэр да өрө бырдаҥалыыра. Барааччылар уонна хаалааччылар хаһан уонна ханна көрсүөхтэрэй? Хайдах? Дьон маннык хаһан да көрсүспэттэрин билэр этилэр. Онтуларын кистии сатаан буолуо, бука бары дьэбин уоһуйбут кытаанах хааннаммыт-сииннэммит көрүҥнэммиттэрэ. Ити дьиҥэр тыйыс дьылҕаттан түбэспэтэх суолларыттан толлоллорун биллэрбэт албастара быһыылааҕа, үп-үрүҥ баттахтаах, сэҥийэтигэр убаҕас бытыктаах икки хараҕа суох батаап тайах маһынан далбаатаммыта. Дьон эрэ буолларгыт эбии кытаатан, эбии ыйыллан биэриҥ, биири санааҥ, дойдугутуттан, сиргититтэн тэйиҥ, биһиги суту уонна басыыһы кыайыахпыт, биһиги хаалааччылар туспутугар хааҥҥыт хамсата хорунумаҥ, илдьэ барар оҕолоргутун кэнчээри ыччаттаргытын хараххыт харатын курдук харыстааҥ, кинилэри тустарыгар тус хоту айаннаатыгыт, быдан дьылларга бырастыыларын. Потап чаҥкынас саҥатын дьон бары истибитэ ээх тээй да диэн биир харда тыл этиллибэтэҕэ, оҕустаах сыарҕалар аргыый хамсаабытынан барбыттара. Оҕолор уонна дьахталлар киэҥ аартыкка турар бөдөҥ тииттэр аттыларыгар кэлээт, бука бары алаастарын диэки хайыһа түспүттэрэ. Бастаан сыҥсыйан ытыыр саҥа иһиллибитэ, онтон таҥнары хайыһан туран көлүүр оҕустартан хайалара эрэ орулаабыта, ону үтүктэн атыттара этэҥҥэ түһэрсибиттэрэ. Ити куһаҕан бит этэ. Дьахталлар ытаһар, онтон оҕолор дьүүлэ-дьаабыта суох ньамалаһар саҥалара иһиллибитэ. Оҕолор ийэлэриттэн төлө туттаран төннөрү булумахтаммыттара. Тыа саҕатынан ый-хай айдаан өрө оргуйбута. «Бастакылар, тугу көрөн турдугут, хаамтарыҥ!» Дьаакып кыланар саҥата иһиллибитэ. Сыарҕалар эмиэ сыылбытынан баартара. Ити курдук саҥа-иҥэ, ытабыл тэҥҥэ булкуһан, тыа иһигэр киирдэр киирэн, улам намыраан, уостан барбыта. Бэлиэр ырбыы дьүдэйбит дьон бэстээх суккуруу турар кумаҕын үлтү нырыылаан тымныы тыаллаах биэрэккэ киирбиттэрэ. Манна киһи-сүөһү бөҕө мустубут этэ. Дьон кутаа оттунан уу оргутуналлара, уоту тула куһаҕан таҥастаах дьон үтэһэҕэ үөлүллүбүт мунду курдук кэккэлэһэ туран сылааска сыраналлара. Аҥаар өттүлэрэ тыбыс-тымныынан хаарыйара, уот диэкилэрэ кэрийэрээри ыксатара, Тыымпыйа алаас дьоннорун кинилэр иннилэригэр киирбит, хас да хоммут бэйэлэрин оройуоннарыттан барааччыларын кытта холбообуттара. Дьаакыбы биир куругар бэстилиэттээх уһун хатыҥыр киһи батыһыннаран кумахха умса быраҕыллыбыт оҥочолорго аҕалбыта. Бу түөрт оҥочону көрүнүөхтээххин, эрдиилэрин бэйэҕит оҥостуоххут, чэ мин бардым, Наадыйдаххытына булаар, диэт киһи ааһа турбута. Дьахталлар суорҕаннарын маска тиирэн тымныы тыалтан хорҕойордуу тэриммиттэр этэ. Уокка оттор маһы мырааны эрэ дабайдаххына буларыҥ, сарсын оҥочолорун ыыһаан ууга түһэриэхтээхтэрэ. Бу улуу өрүһү таҥнары устар кыһалҕа тирээбитэ. Дьыл-күн лаппа ыкпыта сэллээн көрбөт тыалтан, бороҥ халлаантан уонна хайдыбыт курдук өрүс будулхай уутуттан да биллэргэ дылыта. Хайа бэйэлээх мэйиитигэр бу дьону маннык айылаах ыраах айаҥҥа үтэйэргэ, дьыл бачча ырааппытын кэннэ утаарарга өй кииртэ буолла. Эчи устар уот кураан сайыҥҥа тугу санаан сылдьыбыт бэйэлэрэй. Арай бу кураанах кумах кытылга тура хаамса сылдьар дьон эрэ итинник санаабаттар быһыылааҕа. Кинилэр бу кыһалҕаларын сордорун дьылҕа хаан ыйааҕын курдук саныыллара. Киһи эрэйдээҕи ханна да мүччү туппат дьылҕа хаан обургу. Көс дьон манна үс суукка буолтара. Кэлэн иһэр кыскыырдаах кыһын бу улуу өрүс кэтит иэнин таҥнары сыыйан, самаан сайын барахсаны тус соҕуруу ханна эрэ кыйдаабыта быданнаата. Айанньыттар кутаа суоһугар сыранан утуйбута буолбуттара. Хара айанныахтарыттан ыла сүрэ-кута тостубут уруккуттан ыарыһах көтөх көстөкүнэйдэ бэҕэһээ нэһиилэ сүөдэҥнээн сылдьыбыта. Бу сарсыарда олохто баара-суоҕа биллибэккэ ньим сыппыта. Дьон туран хомунан барбыттара. Хайы, бу Көстөкүүн тоҕо турбатый? Хайа эрэ дьахтар саҥарбытыгар Дьаакып кэлэн киһитин тардыалаан көрбүтэ Көстөкүүн хайы-үйэ эт этэ бөһүйэн хаалбыт этэ. Арай төбөтө салыбырыыра. Хайыахпытый? Дьаһайан көрүөҕүн, диэбитэ Дьаакып. Били оҥочолору ыйан биэрбит киһини аҕалан көрдөрбүттэрэ. Дьаакып киһини кытта тугу эрэ кэпсэппиттэрэ. Хас да киһи бокуонньугу таҥаһыгар суулуу эрийэн баран, суккуруу турар кумахтаах сыыр аннын диэки сүгэн илдьэ барбыттара. Оҥочо ахсын түөртүү киһини олордорго быһаарбыттара. Оҕонньоттор куорманы туппуттара, Дьаакып ууга турар оҥочолору өссө төгүл кичэйэн көрбүтэ, барыта этэҥҥэ курдуга. Киэсэ бу икки үс хонукка Дьаакып аттыттан арахпакка батыһа сылдьыбыта, ол-бу типпэй-туппай сорукка сылдьыбыта. Онон урут чээн дэһиспэтэх дьон син бодоруспуттара. Дьаакып улгум кыым курдук сытыы уолчаан да сирбит көрүҥэ суоҕа. Ол иһин буолуо Киэсэ тоҕо эрэ Дьаакып куормалыыр оҥочотугар олорсуон баҕаран ийэтигэр сибис гыммыта. Айаннааччылар аттанар аһылыктарын бэлэмнэммиттэрэ итии киллэрбиттэрэ. Дьаакып арыылаах лэппиэскэтиттэн тосту тутан чоххо уурбута, төһөтүн да иһин бу бэстээх хобдох күһүҥҥү кытыла бэйэлэрин төрөөбүт-үөскээбит ийэ буордарын төрдө дуу, бүтэр уһуга дуу этэ. Дьэ билигин атын сир уот саҕаланар. Киэсэ бу киэҥ далайга эрдиини тутар, куорманы салайар кыаҕа суоҕа, онон кинини оҥочо иннигэр таҥас быыһыгар олордон төбөтүн ийэтин саал былаатынан эрийэн кэбиспиттэрэ. Уолчааҥҥа сынньалаҥ сымнаҕас олох манна саҕаламмыта. Арай өр олорортон көҕүс моой көһүйэрэ. Онтон атына барыта бэрт курдуга. Ууну одуулаа, күнү көр, көҥүлүҥ. Биир сарсыарда тыала суох тымныы борук-сорук туман иһинэн устан испиттэрэ. Киэсэ тоҥон уһуктубута, күн өссө да тахсыы ыраах этэ. Ийэтэ аах тыыларыгар бүк түһэн, эрдиилэрин ыһыктан нуктаан иһэллэрэ. Арай Дьаакып эрэ боруоран олороро. Уолчаан үрдүгэр туох эрэ чыыбыгыраабыта. Киэсэ төбөтүн эргиппитэ да, туох да баар сибикитэ биллибэтэҕэ. Уолчаан былаатын сыҕайа аспыта. Субу кини аттыгар кыракый чыычаах олороро. Кыракый көтөр бэрт элбэхтик тугу эрэ саҥаран чуопчаарара. Киэсэ нөҥүө өттүгэр хайыспыта, хас да үүт-үкчү чыычаахтар тугу эрэ мөккүһэр дуу, сүбэлэһэр дуу курдуктара. Итиккэ ардыгар күн тахсан барбыта, туман билигин да хойуутук хамсаабакка турара. Чыычаахтар саҥаран чугураһаллара өссө элбээбитэ. «Дьаакып, Уолчаан сибигинэйбитэ: «Дьаакып!» Дьаакып тугу эрэ букатын атыны саныы олорор быһыылааҕа кэмниэ кэнэҕэс дьэ истэн: «Тугуй доҕоор, хабаҕырдыҥ дуо, тулуйа түс» диэбитэ. «Суох, Дьаакып, ыл көр!» Киэсэ тарбаҕынан ыйбыта. «Тугу? Тугу этэҕин?» Дьаакып ханна эрэ ырааҕы көрө сатаабыт. «Чыычаахтар!» «Ханнык чыычаахтар этэҕин доҕоор? Бу олороллор дии, саҥаларын истибэккин дуо?» «Тугу-тугу кэпсиигин?» Дьаакып сапсыйан кэбиспитэ. Ити ыккардыгар дьахталлар уһуктубуттара. «Ийээ, Бу чыычаахтары көрөҕүн дуо? Киэсэ ыйыппыта. Тугу да? Чыычаахтары? Ханна баалларын этэҕин? Утуй, айдаара олорума, ийэтэ сибигинэйэ былаастаан саҥарбыта. Киэсэ бэркиһии санаабыта. Бэт үлүгэр доҕор, бу олорор чыычаахтары көрбөттөрө тугун сүрэй. Чыычаахтар били чараҥҥа курдук тула холоруктаабыттара өссө күүскэ саҥарсаллара. Күн Туманы үтэйэн сылаас сардаҥалара биллэргэ дылы гыммыта. Кыракый көтөрдөр түөстэрэ, кынаттара эмиэ күн сардаҥатыттан дуйунан соппут курдук кытара кыыспыттара. Бу кэрэ көстүүнү ийэтэ көрбөтүттэн уол кыһыйа санаабыта. «Ийээ, көрүүй, бу олороллор дии» уолчаан айдаарбыта. «Тугу-тугу тулахсыйаҕын, дьону сынньат, айдаарбакка олор» ийэтэ ол-бу диэки көрүөлээн баран кыыһырда быһыылааҕа. Уутугар аҥаарыйан гынар Дьаакып быһаарбыта. Чыычаахтар буоллахтарына бу киэсэ киэсэ аттыгар олороллоро. Уолчаан итэҕэйбэт буоллаххына тутан ылыам ээ дии санаан сарбаҥнаабытынан барбыта. Сүгүн олор! Чыычаахтар ити саҥаттан соһуйбут курдук тула холоруктуу түспүттэр уонна киэсэлиин быраһаайдаһан эрэр курдук саҥарсан кыракый төбөлөрүн тоҥхоҥнотоот көтө турбуттара. Кинилэр күн сардаҥалара номнуо курдаттыы тыкпыт туманын иһигэр киирэн сүтэн хаалбыттара. Киэсэ ити чыычаахтар көтөн хаалбыттарыттан уонна дьонноро кини төһө да көрдөрө сатаабытын үрдүнэн дьыалайдаабатахтарыттан сүрдээҕин хомойо санаабыта. Ити чыычаахтар кини төрөөбүт Тыымпыйатын алааһын санаппыттара. Чыычаахтар тапталлаах чараҥыттан илдьит аҕала кэлэн бардылар быһыылаах. Аны хаһан кэлиэхтэрэй? Ити туох буолбут дьонуй? Көрөр харахтара суохха дылы Киэсэ ис-иһиттэн уйадыйан барда уонна ытаан сыҥсыйда. Үһүс, бэһис хонуктар. Бу оҥочоҕо олорбут кэмнэриттэн ыла күн арааһа уончата таҕыста уонна киирдэ быһыылааҕа, кытылга туран хаалар от-мас саһархай таҥаһын хотуттан үрэр тыал турута сынньан киэҥ дуолга көтүтэрэ. Айанньыттар түүн да кытылга тиксибэт этилэр. Ытыс таһынар ыас хараҥаҕа дьахталлар эрдиилэрин туппутунан олорон нуктуу түһэн ылаллара, кытылга аны күнүс тиксэ түһэн ылаллара чэй өрүнэн сылаас киллэринэллэрэ, олорбутунан көһүйбүт, бөҕүөрбүт эттэрин-сииннэрин уһугуннараллара. Урааннаах уот кураан сай устата ууга баҕарбыт дьон ууттан салгыбыттара. Дьахталлар ытыстара бастаан утаа хабыллан тэһитэ баран хаан-сиин буолбута ааһан муос курдук тос хос тириинэн бүрүллүбүттэрэ. Эрдииһиттэр тарбахтарын кыайан көннөрбөккө эрэйи көрөллөрө. Киэсэ ийэтэ аах эрдэллэрин кэтии сытан утуйан хаалара. Кини эмиэ бу бүтэн баранан биэрбэт киллэм ууну абааһы көрөр этэ. Уолчаан кытылга эбэтэр арыыга туран хаалар оту-маһы тааһы одуулаһара, улуу өрүс улам кэҥээн, уҥуоргу кытыла киэҥ иһит кылдьыытын курдук барбах харааран көстөр буолбута. Дьаакып куорматын үөс диэки салайа туппута. Кини иннигэр ыраах көстөр арыыны туһаайбыта быһыылааҕа, арыы бэтэрээ өттө көҥүс, тас үөс буолан Дьаакып эргийэ барыан кэрэйбитэ. Онто да суох сылбалара быстыбыт дьахталларга кыраны да курдаттыыр наада этэ. Ол эрээри айанньыттар хаһан да бачча үөһү тутуһа иликтэрэ. Улуу киэҥ далай модун түөһүгэр баараҕай долгуннар үөмэхтэһэ умсаллара, үөскэ эмискэ баар буолан хаалбыт оҥочолоохтор уолуйбуттара. Оҥочолор сүгэ олугун курдук өрүтэ күөрэҥнэһэ түспүттэрэ, дьоннор эбэ хотун туохха да холоммот күүһүн баараҕайын дьэ саҥа көрбүт курдук тылларыттан маппыттара. Дьаакып аны кытыы диэки салаллар кыаҕа былдьаммытын өйдөөбүтэ. Ол эрээри кини кыһалҕа тирээтэҕинэ арыыга тахсан хорхойон сынньана түһүөхпүт дии санаабыта. Оҥочолор долгун иһигэр таптарбыт улун кус кэриэтэ тимирэ-тимирэ күөрэйбиттэрэ. Дьахталлар уолуйан сарыласпыттара, оҕонньоттор дьону буойар саҥалара иһиллэрэ, долгун өрүс түгэҕиттэн тирэнэн өрө будулуйа хараара түллэҥнии сытара. Дьаакып субу-субу кэнниттэн иһэр оҥочолорун көрбөхтүүрэ. Кини арыы үөс өттүттэн иһэр кыһыл сиэллээх арҕастаах долгуну көрө биэрбитэ. Ити иһэр долгун көс дьоннор эрэйдэрин уһатыахтааҕа эбэтэр бүтэриэхтээҕэ. Итинник өйдөөбүтэ Дьаакып. Алдьархай илэ бэйэтинэн оҥочолоохтор сордоохтор үрдүлэринэн айаннаан көтөн мөҥөн иһэрэ. Дьаакып былыр маннык долгуҥҥа Алдан өрүскэ түбэспиттээҕэ. Онно бары да кыанар эдэр дьон эрдиигэ олорор этилэр. Кыһыл арҕастаах долгуну күүскүнэн кыайбаккын, сатабыл эрэ тыыҥын быыһыан сөбө. Эрдиилэргитин оҥочо үрдүгэр уурталаан хамсаабакка олоруҥ, Дьаакып куолаһа уларыйан хаалбыт этэ. Ити иэдээн буолбутун туһунан этириэс сэрэтии кэриэтэ иһиллибитэ. Дьон саҥата һуу эрэ диэн иһиллэн хаалбыта. Кыһыл сиэллээх долгун уун-утары күрдьэн кэлбитэ. Бастакы балаһа кэлэн оҥочону үрдүнэн охсон күдээриппитэ. Онтон долгун оҥочону өрө күөрэтэн бэйэтин үрдүк мандаатыгар ытыаран чочумча дагдатан туруора түһэн баран аллараа диэки төлө ыһыктан кэбиспитэ. Күн дьон хараҕар кытары гына түһээт, ханна эрэ үөһэ сөбө төбө сиигинэн быралыйа турбута. Оҥочо сүтэ сылдьан баран өссө да баарбын ээ диэбиттии күөрэйэн тахсыбыта. Дьаакып уу чоккурас сирэйин соттубута, хамсаабакка олорбута. Күөрэйии, уочараттаах тимирии, ууну Баһыыҥ, оҥочо уунун уунан туолбутун дьэ бары өйдөөбүттэрэ. Хамсаамаҥ, тыыны түҥнэриэххит, Дьаакып ыксаабыт саҥата быста-быста иһиллэрэ. Онтон кинилэр кэннилэригэр уолуйбут өй, өйдөрүттэн тахсан эрэр дьон сарылаһар саҥаларын саҥа кэлбит долгун бэйэтин кытта сөрүү тутан ааһа көтөрө. Улуу өрүс өрүтэ эппэҥнии, көбүөхтүү будулуйа сыппыта. Ити будулҕан иһигэр ырыаҕа маарынныыр саҥа дуу туох эрэ иһиллибитэ, ол ырыа Киэсэ кулгааҕар хатылана турара. «Аай-аайбын, ый-ыйбын» диэн дорҕоон иһиллэргэ дылыта. Дьаакып уу ньуурун кытта тэҥнэспит оҥочо тумсун кэмниэ кэнэҕэс арыы кумах сыҥаһатыгар астарбыта. Дьахталлар саҥа өйдөнөн төбөлөрүн өндөтөн эрдэхтэринэ «Олоруум, букатын хамсаамаҥ» диэт Дьаакып оҥочо кутуругуттан тутуһан ууга түспүтэ. Кини түөһүн тылыгар диэри ууга туран оҥочону кытыыга соспута. Ити курдук иккис, үһүс, төрдүс оҥочолор кытылга тиксибиттэрэ. Икки кэнники испит оҥочолор ыраах будулҕан үөскэ тимирэ-тимирэ барбах көстөн ааһаллара. Өйдөрүттэн тахсыбыт дьон кыланыылара, таас иһиккэ хаайтарбыт кумаар саҥатын курдук бэрт нэһиилэ иһиллэрэ. Киһи тугу да арааран көрбөт будулҕан будулҕана ытылла турбута. Үөстэн алдьархай тахсан эрэр сириттэн тэскилээн үөр хоптаарыы кумаҕар турар дьон үрдүлэринэн аймана көппүтэ. Улуу далай дьэ силигин ситэрдим диэбит курдук тимирэн эрэр оҥочоллору хара ыарахан балаһа суорҕанынан саба тардан кэбиспитэ. Дьон аймалҕана ытабыла иһиллибэт буолбута. Лоскуй арыы сыгынньах кумаҕар тахсан турар уу чоккурас өйдөрө хамсаабыт дьахталлар үөс диэки хайыһан туран кэриэстэнэн сапсыммыттара. Көс дьон бу дьукаа Дьулаакыр арыыга икки хоммуттара, тыал арыый намыраабыта гынан баран, долгунтан сүрэхтэрэ хайдыбыт алаас дьоно оҥочоҕо олорон устартан кыккыраччы хастаммыттара. Дьаакып бэйэтэ да улаханнык саллыбыта. Мантан аллараа өрүс өссө кэҥээн, долгуну эбии уорааннанан бара турара. Кини оҕолору батыһыннара сылдьан уу аҕалбыт маһын хомуйан уокка оттор маһы бэлэмниирэ, күн-дьыл ити ахсын өссө ыраатара, кытаатара. Дьаакып иһигэр төһө да ыксаатар хайыыр да кыаҕа суоҕа, сарсыарда долгун өссө кытааппыт күүһүрбүт этэ. Киирэн устан көрбөппүт дуо, Дьаакып тыымпыйаттан бастаан араҕалларыгар курдук быһа бааччы хамаандалаабат этэ. Туой оҕонньоттору дьахталлары кытта сүбэлэһэ аҥаардаан кэпсэтэр идэлэммитэ. Кини дьонугар лаппа сымнаабыта. Ол арааһа бу алааһын кыра, кыаммат дьонноро барахсаттары кытта биир өлүүгэ өлөр, биир салгынынан тыынар дьылҕала дьылҕа хаан ыкпытыттан быһыылааҕа. Баҕар бу бүрэ көрүҥнээх куһаҕан таҥастаах саптаах дьон эмиэ кини курдук саныыр санаалаах, дуулаҕа дьулуурдаах, сиэрдээх өйдөөх мэйиилээх эбиттэрин саҥардыы дьүүллээн дьүһүннээн өйдөөбүтүттэн буолуо. Суох, бу сиэлэ кутуруга суох киэҥ далайга киирэн собулҕамын суор да булан сиэ суоҕа, ол кэриэтэ кумах буоллун, буор буоллун, кырамтам кытылга хааллын, Торопуун оҕонньор кураанаҕынан силин быһа ыйыстыбыта. Сөпкө этэр, куһаҕан дьону ууга киллэрэн уһаартаан баран, ким да кыһаммат дьоно таах сору көрөр эбиппит. Ол саҥарар тумуһаххыт дуу, саххыт дуу хаһан кэлэрий? Аны хайдах ол дойдуну булабыт? Манна кыстатар баҕайылар дуу? Өксүү диэн эр киһилии баабый дьахтар саҥаһыктыбыта. Аны ити далайдарыгар киирбэтэх киирдин, туох түбэһээрэй, сылаас эрэ буоллун диэн араас бөҕүнэн эриммит дьахтар саҥаран кылыгыраабыта. Сатыы барыахха ким эрэ тыл бырахпыта. Хаалары лахсыйбакка олор. Итинник кэпсэтэн уһун күннэрин кээрэтэ сатыы сылдьыбыттара үһүс күннэрэ дьааһыгыран эрдэҕинэ өрүс өрө өттүттэн чоҕунан көмөрүнэн бүрүллэн муора андытын курдук хап-хара кураанах бааржаны соспут буксир чугаһаан иһэрэ көстүбүтэ. Арыыга турааччылар бастаан саҥаларыттан матан даллаһан турбуттара, онтон кимтэн да суруйтарыыта суох илиилэрин өрө уунан хаһыытаан ньарыласпыттара. Буксир киллиргэччи эрдинэн ааһыах курдук гынан иһэн сүүрүгү өрө бас өрө бастаан ойоҕоһунан онтон тумсунан сүүрүгү таҥнары хайыһан арыы кумаҕа сыстан барбыта. Далаһа устун дьон сырсан түспүттэрэ кугас бытыктаах киһи «Здравствуйте, куда путь держите, что с вами случилось?» диэн ыйыппыта. Дьаакып нууччалыы быстах-остох да буола саҥаран балкыйара. «Сиэбэр, сиэбэр, саҥарар тумусах, өссө даасса!» дии-дии илиитинэн тус хоту далбаатанна, кугас бытыктаах киһи дьонугар тугу эрэ эппитэ. Көс дьоно баржа иһигэр киирэн куурдунан дуомнаммыт таҥастарын үрдүгэр олорбуттара, сорохторо сыппыттара. Аны туох да буолбаттыы сананан дьахталлар эрэйдээхтэрэ сирэйдэрэ сырдаабыта. Сотору буолаат шкипер бууткатыттан биир уол солуурга оргуйбут чэйи кутан таһаарбыта. Кини кэнниттэн сугун курдук күөҕүнэн көрбүт хатыҥыр сааһырбыт дьахтар үрүҥ таҥаска суулаан ас таһааран, Дьаакып иннигэр тэлгэтэ уурбута. Онно килиэп, хахтыын буспут хортуоппуйу, балык кэнсиэрбэтэ көстөллөрө. Ити соһуччу быйаҥҥа ким да чугаһаабатаҕа саҥата суох куруускаларын сомсон, итии чэйи өрүспүтүү сыпсырыйбыттара. Баржалаах дьахтар ытыһынан сэҥийэтин өйөөн, аҥаарынан түөһүн бобо туттан балачча эмэ саҥата суох дьону кэриччи көрбүтэ уонна супту хааман Киэсэҕэ тиийбитэ. Кини төҥкөйөн уолчаан чачархай баттаан имэрийбитэ, хатырбыт илиититтэн сиэтэн бууткатын диэки хаампыта. Киэсэ өс киирбэх барсан иһэн иэдээн буолан эрэрин дьэ өйдөөн чирэстэһэ түспүтэ. Оттон балааса оҕотун бу букатын билбэт нуучча дьахтара көрдөрбүтүнэн туран былдьаан эрэриттэн кута тута кута ойон ыстанан эрдэҕинэ Дьаакып ыл сүгүн олор уолгун сиэ суоҕа диэн саба кыламмыта. Айан дьоно төрүөхтэриттэн маннык минньигэс, маннык күндү аһы амсайан көрбөтөхтөрө чуолкай. Баржалаах дьахтар бу дьон дьүдэйбиттэрин, буорайбыттарын аһынан харааста көрдөҕө. Кини дьахталлары кэлэннэриттэн кыбыстан аска чугаһыахтара суоҕа дии санаабыта, ол иһин Киэсэни сиэтэн будкатыгар киирэн хаалбыта. Киэсэ килиэп диэн аһы аан бастаан амсайбыта. Бу дьикти сыттаах, киһи мэйиитин туймаардар аһы Киэсэ аччыгыйа бэрт буолан, амтанын да билбэккэ мотуйбута. Манна олохтоох уол ыалдьыт оҕону чыпчылыйбакка одуулуура Киэсэ тоҕо киһини көрө, көрөр көрөн турар уолу кырбаары гынар дуу, хайдах дуу дии санаабыта. Дьахтар уолугар тугу эрэ саҥарбыта. Бииргэһэ дьэ өйдөөбүт курдук остуолтан дьалты хааман, ойуулаах улахан кинигэни ылан ааҕан добдугураппыта. Киэсэ топпут киһи сиэринэн тыаһа суох хааман сыбдыйан ааҥҥа чугаһаабыта. «Мальчик, ты с нами будешь жить? Там холодно», дьахтар Киэсэни тохтоппутун уонна төбөтүттэн имэрийбитэ. «Ийэбэр, ийэм онно, таһырдьа», оҕо таан барбыта. «Саша, зови мать». Уол таһырдьа ыстаммыта. Ити курдук Киэсэ ийэтиниин манна ичигэс, сымнаҕас ороҥҥо икки хоммуттара. Үһүс киэһэлэригэр «Саҥарар тумуһах, саҥарар тумуһах» диэн айдаарар саҥалар иһиллибиттэрэ. Өлүүттэн быыһаабыт абыраллаах көлө таас чоҕу өрөһөлүү тиэммит баржалар кутуруктарыгар баар мас муостаҕа далаһатын түһэрбитэ. Манна кыһалҕалаахтары кыһайан хаар эрдэ түспүт этэ борук-сорукка күнүстэри-түүннэри таас чох куоппаһынан өрө тылла турар бөһүөлэк дьиэлэрин кырыысалара быстах-остох барыаран көстөллөрө. Үсүһэ. Айанньыттар саҥарар тумуһахха икки хоммуттара, Дьаакып кэллэхтэрин киэһэ бөһүөлэккэ тахсан баран кэтэһэн, кэлтэгэйдэрэ буолтун кэннэ түүн биирдэ эргиллибитэ. Кыра бурдук уонна кэнсиэрбэ сүгэһэрдээх этэ. Манна күүтүөхтээх, олохпутун бэлэмниэхтээх дьоннор биллибэтэхтэр үһү, бу шахтердар паёктарыттан бэриһиннэрдим. Салгыы айанныырга өйүө наада. Дьаакып киһи булбатын булбут курдук өс саҕа туттан олорон кэпсээтэ. Харсын өйүүн бөһүөлэккэ тахсан ыаллары кэрийэн ас көрдөһүөххүт диэбитэ баһылык уонна уһуннук сөтөллөн хахсайбыта. Кини били ууга буккуллууга тымныйбыт этэ. Ол биһиэхэ ким ас биэриэ буоллаҕай? Ханна да кимҥэ да кырыымчык кэм кэллэ. Балааса бачча тухары үүттээх тылы дьон иннигэр саҥара илик этэ. Норуот өстөөҕүн хос моонньоҕун ойоҕо итинтэн ордугу саҥарыаҥ дуо? Кинилэр оҥоһууларын содулугар бу айылаах хара сору көрөн эрдэхпит дии. Колхоз бастыҥ ыанньыксыта уруккута толуу көрүҥнээх билигин киһи билбэт гына дьүдэйбит, киртийбит, сааһырбыт дьахтар көхсүн иһигэр мунньан сылдьыбыт санаатын биирдэ тоҕо сүөкээтэ. Бу кэриэтэ алааһым халдьаайытыгар тахсан тииккэ ыйанан өлбөккөбүн сору көрөн кэтэн эрдэхпин. Төрүкү да аһыа аһаах сааһыгар сөбө суох кырдьаҕас көрүҥнээх ырыган дьахтар алын сыҥаах буолла. Тоҕойдору маньыына тыллаһымаҥ, бу атын сир, атын холумтан. Оттон улуу Ыстаалын аһынаа хараһыйаа ини оҕолоор, ама оройуон салалтатыгар тылын тиэрдэн дьаһайтарар ини, туртайан эрэр баттахтаах дорҕоонноох саҥалаах кырдьаҕас дьахтар эрэллээхтик лоппааччы саҥарбыта. Биһигинэ да суох дьаһайар дьыалата элбэх буолуохтаах. Харсын уонча дьахтар тахсыаҕа, Дьаакып Сталиҥҥа сигэммэккэ бэйэтэ салайар, дьаһайар кыахтааҕын биллэрэрдии тылласта. Мааны дьоннор ойохторо умналыы барбаттар ини, кэм да кыра-хара өттө биһиги сордоохтор үйэбитигэр ытыспытын тоһуйбатахпытын тоһуйан эрдэхпит дии. Мааҕыҥҥы ыанньыксыт дьахтар сонун, малын-салын муостаҕа тэлгээн умайан сыыгыныыр оһоххо көхсүн анньан утуйбукка утуйбакка сытта. Дьон утуу-субуу нухарыйан барда. Киэсэ хаҥас ойоҕоһун оһоххо оҥотунан ийэтигэр сыстан эмиэ утуйардыы тэриннэ. Дьаакып манна баар дьонтон барыларыттан ордук сылаас сымнаҕас таҥастааҕа. Тууйастаах арыыта, сэлиэһинэй бурдуга лэппиэскэтэ бараммыта аҕыйах хонно. Кини хонтуора остуолун үрдүгэр оннун оҥостубута. Ити дорҕоонноох саҥалаах эмээхсин улууска нэһилиэккэ биллибит ырыаһыт, остуоруйаһыт Балаҕыай диэн этэ. Балаҕыай дьон айманан туоххаһыйан бардар эрэ бэрт ыраахтан саҕалаан киһи эрэ кэрэхсээн истэр, сэргэхсийбитинэн барар кэпсээннээх, киһини күллэрэр араас көрүдьүөс сонуннаах буолааччы. Бу саҥарар тумуһах диэн тоҕо ааттаммыта буолуой, ким билэрий? Балыгай бэрт налыччы куолаанан аргыый унаарытта. Онто тото хана аһаан баран сайылык дьиэҕэ сытар курдук кэрэтик иһилиннэ. Дьэ билбит суох, хата бу интэриэһинэй буолаары балагыай кэпсээ эрэ, сэргэхсийэ түһүөҕү, ыл кэпсээ. Үнүр Эҥсиэли хочотун ааһан иһэн кэпсээбиккин мин түүлбэр көрөөбүн дии. Эн Эҥсиэлии диэн удаҕан кыыс барахсан эрэйи-сору көрөөхтөөбүт да эбит. Чэ, саҥарар тумуһаххын. Балагай балачча саҥата суох сыппыта, онтон көхсүн этитэн баран Оҕолоор, мантан тус хоту түстэххэ Үс Бүлүү диэн бүтэй оттоох-мастаах бэрт өҥ өҥ уулаах өрүс бу Өлүөнэ эбэ хотуҥҥа устан киирэр. Бу өрүс киирэр бэлэһиттэн Өлүөнэ уҥуоргу кытыла кыайан көстүбэт эбит. Оннук киэҥ, оннук кэтит буолар эбит. Арай дьүкээгир омук хоһууттарын кустук курдук куоһаммыт ох сааларын оноҕосторо уҥуордуура үһү. Дьар курдук тымныы хонтуора аана тэлэллэ түһээтин кытта таһырдьаттан хас да киһи тигинэһэн киирбитэ. Аан балачча эмэ аһаҕас туран баран сабыллыбыта. Таһырдьаттан киирбит дьон испиискэ уматан сырдатыммыттара. Ыһыырынньык дуомун дьэ таба көрөн онно испиискэ уотун даҕайбыттара. Таһырдьаттан бастаан киирбит лээхэйэбит киһи «Старшой где? Ол киһи ханнаный?» диэбитэ. «Ыстаарсай ыйаа, Дьаакып остуол, остуолу хачыгыратан тоҥолоҕор өндөс гыммыта. «Ээ, эн эбиккин дуу, мааҕын үөһэ тахсаһартахпына эйигин кэлэ көстө илик диэбиттэрэ. Э, хайалара инньэ диэбитэй, мин бу дойдуну булбутум неделя буолла, туох ааттаах бытааннык айанныыр дьоҥҥутуй? Өрүс сарсын өйүүн турара буолуо. Дьаакып туран олорбута сонун бүрүммүтэ. Доҕоор, тыыннаах хаалбыппытыгар махтал. Атын баартыйа икки оҥочото киһи тимирдэ, биһигини буксуур ылан абыраата. Билэбин, айдаарбакка олор. Продукта ылбыт үһүгүн дии. Алаа харахтаах киһи Дьаакыбы үрдүнэн ойоҕоһунан дуу одуулаан турда турбута. Шахтердар бойуоктарыттан биэртэрэ, бэрт дуона суоҕа. Ээйиис, государство көмөтүн өссө дуона суох дии олороҕун эһиэхэ анаммыт продуктаны манна урут кэлэн ким да эргиммэтэҕэ төһө положеннай этэй ол олорчу тиксэн турар. Синиэллээх киһи батыһыннаран киирбит дьонун диэки ыйытардыы көрүтэлээбит. Арааһа ити дьон киниэхэ туоһу буолардыы батыһа сылдьар быһыылаахтара. Оттон ол иһин сарсын бу дьоммун ыалларынан ыыталаары олоробун ээ. Лээһэйбит киһи тугу эрэ толкуйдаабытыы хараҥа бэлиэр кырыаран көстөр түннүгүн одууласпыта. Сарсын, чэ буоллун даҕаны, үс хонугунан айаҥҥа турунабыт, миигинниин бу икки киһи барсыахтара, өрүһү туораан баран ыраах сири сатыы барабыт. Манна сылаас дьиэҕэ сылааска халааскалары оҥостуохха баара. Итинник толкуйдаан көрүҥ. Чэ, итинник, хата бары этэҥҥэ эбиккит, киһи аргыс дьоннорун батыһыннаран тахсан барбыта. Хайдах-хайдах тыллаах киһи сылдьар ити? Балагыай мунаарбыттыы саҥата тугу-тугу лахсарый, кэлбитэ ырааппыт киһи эбит буолбат дуо? Ээ, наадата үгүс буолаахтыы, биһиги туспутугар түүннэри сордоно сылдьар сордооҕу баран. Ити аата үс хонугунан эбэбитин туоруубут. Салааската оҥостуҥ диэтиҥ дуу, диэтэ дуу, Дьаакып уотун умуруорбакка бэйэтин кытта кэпсэтэрдии саҥара олорбута. Харсын уон дьахтар бөһүөлэккэ киирдэҕинэ сатанар, ити аҕалбыт аскынан ханна ыраатыахпытый, ыанньыксыт дьахтар сытан эрэн саҥарбыта. Чэ, оннук дьаһанан көрүөҕүҥ. Өлөксөөн, Өрүүнэ, Арыппыай, Балааса, Муоча, Дьаакып сытар дьахталлары биир-биир кэриччи көрбүтэ. Оҕолорун кытта илтиннэр, Дьаакып ааттаталаабыт дьахталларын ахсааныгар киирбэтэх эмээхсин тыл кыбыппыта. Уоннааҕылар салааска оҥоһуутугар көмөлөһүөхпүт. Өксүү эн төрүт да уус этиҥ буолбат дуо? Баһаатай буолуоҥ, айылҕа оҥорбут иэҕиилээх маһын булар кыаҕы кыаҕа суох дьоммут. Өрүс иирэтин булуоханан тартаран көрүөхпүт. Чэ, Утуйуоҕуҥ, Дьаакып уоту саба үрбүтэ остуола кыычыгыраабыта, саҥа-иҥэ ах барбыта. Эмиэ бука бары биир кыһалҕаҕа биир санааҕа ылларбыттара. Нөҥүө сарсыардаттан бары үлэҕэ туруммуттара. Талаҕы кэрдэн аҕалан дьиэ таһыгар кутаа оттон токурутан, боробулуоханан тартараллара. Киэсэ Дьаакыпка илии-атах буолара өксүү хас да дьахтары кытта Дьаакып кураанах дүлүҥҥэ баллырдаан биэрбит киэбигэр сылыйбыт тот тала талаҕы иэҕэрэ, ардыгар ирбэтэх тоҥ талах өҕүллэн иһэн тосту барара, Киэсэни ийэтэ бөһүөлэккэ илпэтэҕэ, оҕом дьонтон умналыырбын көрбөтүн диэхтээбитэ буолуо. Дьаакып күнү быһа сүгэнэн салааска атахтарын оҥорбута, оҕонньоттор сүбэһит көмө быһыытынан сылдьыбыттара, инньэ гынан күнү быһа күтэр курдук бокуойа суох букунаһан нэһиилэ үс салаасканы оҥорбуттара. Ыараханын аахсыбатахха син хоп курдук тэриллэр этилэр. Бөһүөлэккэ барбыт дьахталлар биир-биир кэлитэлээн баартар ким тоҥ хортуоппуй, торунуоппус, хаппыыста, сэбирдэҕи сухарыы, бурдук дьуухала кэһиилээҕэ. Балааса ыкса киэһэ кэлбитэ сирэйэ сырдаабыт санаата көтөҕүллүбүт этэ. Киһи сымыйанан эппитин курдук били бааржалаах дьахтар ууну утары көрсө түспүтэ. Дьахтар соһуйбута да үөрбүтэ да. «Кешу где оставил? У меня тут знакомые живут, пошли» диэбитэ. Бу нуучча дьахтарын Настя диэн ыҥыраллара Настя сарсын төннүөхтээх үһү, тиэтэйэллэр сотору сырыы тохтуо диэн бэркэ ыксыыллар эбит. Балааса дьахталлар харахтарын ортотугар аҕалбыт аһын сүөкээбитэ. Кини килиэп, хортуоппуй, туус бэриһиннэрбит этэ. Дьэ бэрт, манна олорбуккут буолар бу хантан көстүөҕэй Дьаакып дьахталлар сырыыларыттан астыммыта. Кини дьиҥэр сордоохтор туохха-туохха түбэһэллэр этэҥҥэ кэлэллэр эрэ суох эрэ диэн иһигэр бэркэ сэрэхэдийэ санаабыта. Сарсыарда эмиэ барыахпыт диэбитэ. Киэһэ дьахталлар хайа ыалга сылдьыбыттарын тугу бэриһиннэрбиттэн күө-дьаа кэпсэппиттэрэ. Аһынааччы да, абааһы да көрөөччү элбэх этэ. Сорохтор бэйэлэрэ сыҥалаан бэрсэллэрэ, ааһа баран дьукаахтарын тоҥсуйан эбии ас көрдөөн ылаллара. Оттон сорох дьон Аана кыбыс-кытаанах үһү, сорохтору ыттара тутан сии сыспыт саха киһитэ буолаары буолан атын омуктан көрдөһөн айаҕын булуммута суоҕа, хата төттөрү бэйэтэ аһыныгас уонна чараас куттаах буолан баарын барытын туран биэрэр кэнэн эрэйдээх этэ. Хаһан да харахтаабатах түбэлэригэр тиийэн түгэнэн кэлэн олбуор аанын тоҥсуйа турар дьахталлар эрэйдээхтэр истэригэр тугу-тугу санаабатахтара баарай, бу олох тыйыс, чымаан оонньуута этэ. Утуйа сыттаҕына ийэтэ Киэсэ айаҕар сымыыты үҥүлүппүт. Уол бастаан соһуйан уоһун хаммытырбыта онтон минньигэс сыттан мэйиитэ эргийбитэ, кини ыстаан болтоҥното сыттаҕына хараҥа Аҕа киһи саҥата «Ким айаҕа тыаһыырый, тугу эрэ уоран сиэтилэр ээ» дьүдээх дьахтар айдаан турбута. «Наһаа үчүгэй сыт баар дии, уоту умата тохсун. Эй, даарымаҥ, хата атын сыт ини. Бука тороксуус ойоҕо боссонор ини» ыанньыксыт дьахтар балаасаны хомуруйарын тохтоппотоҕо. «Эй, хасын тоҥ мас иэҕиитигэр хааллын. Саҥарбаҥ, туох сараһыттарый доҕоор» Дьаакып кыламмытынан олоро биэрдэ. Бары ньим бардылар. Балааса оҕотун айаҕын саба тутан тыыммакка даҕаны өр кирийэн сыппыта. Уоту умаппыттара буоллар иэдээн тахсыа этэ. Дьахталлар илиилэринэн түһэллэрин кэрэйиэ суох быһыылаахтара. Ити ыанньыксыт дьахтар бу хоһуунаптарга тугун быһа үктэтэн бачча айылаах өстүйэрэ буолла. Балааса уруккуну-хойуккуну барытын ыатара саныыра даҕаны буруйу оҥорбутун өйдөөбөт. Ама бу кэмҥэ ааспыт иһит-хомуос тыаһын кэриэтэ иирсээни санаатыгар итиччэ ыараханнык илдьэ сылдьыан сөп дуо? Дьахтар дьону кытта иирсэр-баайсар кыдьыга суохха дылыта. Ээ, бээрэ, кини аҕата 38 сыллаахха тутуллан куоракка киирэн баран төннүбэтэҕэ. Сэрии иннинэ өлбүт сураҕа иһиллибитэ. Онно сир-буор аннынан Хоһуунап Өлөксөй бэйэтин оннугар ити киһини уган биэрдэ диэн сурах тарҕана сылдьыбыта. Ону санаатыгар тутан сылдьаахтыыр дуу ханнык буолуо, сүтүктээх сүүс аньыылаах. Балааса өс-саас тахсыбыт биричиинэтин дьэ булан хата чэпчээбит тэҥэ санаммыта. Ол эрээри ким буруйдааҕын, ким ырааһын былааса ырыҥалыыр кыаҕа суоҕа. Арай ол хара балыыртан хоһууна бэйэтэ тыыннаах эргиллэн кэлэн хаһан эмэ төлөрүйэр дуу суох дуу. Сарсыарда эрдэ туран бүгүҥҥү түбүктээх күннэригэр тэриммитинэн барбыттара мас үлэтигэр сылдьыбыт дьахталлар чэйдии олорон бүгүн бөһүөлэккэ тахсабыт диэбиттэрин Дьаакып саба саҥаран кэбиспитэ. Онон бэҕэһээҥҥи уон дьахтар оспуоһу өрө дабайан бөһүөлэккэ бара тураахтаабыттара. Балаасы кэнниттэн сайыһан туран хаалбыт Киэсэтин диэки көрөн турбахтаан баран түргэнник хааман эргиири эргииргэ киирэн хаалбыта. Салааска оҥоруута сарсыардаттан табыллыбыта, хайыы-үйэ үөрэммит да этилэр, санаалара бэркэ кэлбит дьон күнүскү чэйдэрин иһэ олордохторуна били үс киһилэрэ тыын быһаҕаһынан тыынан бөтөрөҥүттэн киирбитэ. Дьоҥҥутун мунньа тардыҥ, аны икки чааһынан айанныыбыт, бааржа барар гына кэпсэттибит, диэбитэ синиэллээх киһи. Оттон дьахталларбыт, Өксүө аймаммыта, Бээ, эһигини ханна да барымаҥ, оннугутуттан хамсааман диэбэтэҕим да, бу туох буолбут дьоҥҥутуй, эргини күүлэйдии кэлбиккит дуо? Алаа харахтаах киһи ыараханнык тыынан сыыгыныы-сыыгыныы төттөрү-таары хаампыта. Оттон дьахталларбытын, Өксүү ордук аймаммыта, тахсаҥҥын булуталаан киирин, Дьаакып итинтэн атыннык дьаһайар кыаҕа суоҕа. Тиксиигэ барыахтаах таас чоҕу томточчу тиэммит бааржа, үнүр биһиги көс дьоммут бу кытылы булалларыгар мас муосталары ларыгар сыстыбыта. Дьон утуу-субуу бэрээдэгэ суох муостаҕа киирэн, өссө да кэлэ илик дьахталларын күүтэн турбуттара, хотуттан үрэр сытыы тыал хаары кыыдамныыра. Киэсэ ийэтин кэтэһэн хараҕа оппуостан арахпатаҕа. Чэ, бары бааргыт дуо? Бааржаҕа кииритэлээҥ, күүттэримэҥ! Үнүр Тыымпыйаҕа тиийэн дьону көһөртөөбүт киһи саҥата чаҥкынаабыта. Оттон мин ийэбин, Киэсэ ытаары аҕай туран Дьаакып сонуттан тардылаабыта. Билигин киириэҕэ, баарсаҕа киириҥ дииллэр буолбат дуо? Дьаакып куулун үрдүгэр түһэн сүгэн кэбиспитэ, уолчаан тугу гыныан билбэккэ тула холоруктаабыта. Кини бөөлүүн ийэтиниин утуйбут таҥастарын сосуһан иһэн илгэн кэбиспитэ. Киэсэ оспуоһу өрө сүүрбүтэ. Атаҕа кыаһыламмыт курдуга. Кэнниттэн биир саппыкылаах киһи ситэн ылан, бокуойа суох мундулуу мөхсө сылдьар уолу көтөҕөн баарсаҕа киллэрбитэ. Ыһыы-хаһыы, табыл бөҕөтө. Бөһүөлэктэн дьон сырсан киирбиттэрэ, ол киирбиттэр үксүлэрэ олохтоох нууччалар этилэр. Кинилэр былаакка өрбөххө талах иһиккэ киллэрбит астарын туох түбэһээрэй айан дьонугар куду анньаллара, туох эрэ суолталааҕы саҥараллара, харахтарын уутун соттоллоро, илии тутуһан быраһаайдаллара. Киэсэни харбаабыт кытаанах илии ыһыктыбатаҕа. Уолчаан биирдэ өйдөммүтэ бөһүөлэк бачыгырас дьиэлэрэ оспуос уонна онно турар дьон ханна эрэ тэйэн турда турбутунан ыраатан барбыттара. Төрдүс Сэниэтэ эстибит оҕо утуйан хаалаахтаабыта. Кини төһө да кытаанахтык утуйдар, эт-этэ дьигиҥнии хамсыыра, ардыгар үлүгүнэйэн тугу эрэ саҥарара. Балагыай санныгар иилинэ сылдьар эргэ халыҥ былаатынан уолчааны үллүйэ саппыта, саппыта. Эмээхсин ыар санааҕа баттатан дириҥник өрө тыыммыта. Балаас эрэйдээх, сир-халлаан икки ардыгар хаалаахтаата. Ким да саҥарбата барыта да онто суох өйдөнөрө. Бу алаас дьоно бары даҕаны биири саныы, бииргэ дьулуһа хайыы-үйэ үөрэнэн хаалбыттара. Ол дьылҕа хаан кинилэри бииргэ түмүүтэ этэ. Киэсэ утуйа сыппыта. Кини түһээн Тыымпыйа алааһыгар оонньуу аҕай сылдьара. Сиэҥкэ буолбакка ханнык эрэ атын уолчаан баара. Иккиэн харычааннарын сайылыктарыгар үүрэн аҕалбыттара. Ол эрээри бу кинилэр кыракый уҥуохтаах ырыган ынахтарыгар маарыннаабат атын сүөһү этэ. Сиринэн соһуллар сүрүннээх, өрүөн ынах уолаттар иннилэригэр аа-дьуо ханалдьыйа хаамара. Киэсэ харычааннарын сиэбит тэрин чуолкай өйдүүр ээ. Ол эрээри бу ынах чуолкай кинилэр харачааннара. Харачаан да буолбатар син биир харачаан. Киэсэлээх күөх тиэргэҥҥэ киирбиттэрин кэннэ ааны сэгэтэн ийэтин төбөтө быкта. Кини туохтан эрэ олус үөрбүт, баҕар, баҕар аҕам кээлтэ буолуо, ийэм үөрбүтэ тоҕо сүрэй, үчүгэйиин. Ийээ, уолчаан ыарахан үрдүгүн тиэрэ сыҕайан олоро биэрбитэ. Аһаспат ыар санааҕа баттатан умса туттан олорор дьон соһуйан өрө көрө түспүттэрэ. Киэсэ ийэтэ манна суоҕуттан бука бары буруйдаах курдук туттан, уутугар аҥаарыйан олоро түспүт оҕо саҥатыттан барыларын иэдэһэнэ өссө биллибитэ. Тукаам, Киэсэ, ийэҥ мантан араап биһиги иннибитигэр урут тиийэн биһигини күүтэн аҕай олорор. Сотору онно тиийиэхпит. Балагыай үйэлээх сааһыгар хаһан да маннык баламаттык сымыйалаабатах киһи тыла бу сырыыга тоҕо эрэ ылыннарыылаах баайытык иһиллибитэ. Онтун бигэргэтэрдии кини бөдөҥ тарбахтардаах ытыһынан оҕо төбөтүн имэрийбитэ. Киэсэ ийэтэ аара саҥарар тумуһах диэн сиргэ хаалбытын чуолкай өйдүүр этэ. Ити сир аатын иһиттэр эрэ ийэтин ахтара, суохтуура эбии күүһүрэрэ. Ол эрээри Киэсэти Балагай итэҕэтиилээх тылын ылыммыта. Ийэтэ кинилэри ханна эрэ чахчы күүтүөхтээх. Бу санаа оҕону уоскуппута. Кини Балагыай эмээхсиҥҥэ ыга сыстыбыта. Чээн, бу оҕо төбөтө итиитин, Балагыай уолчааны бэйэтигэр сыһыары тардыбыта. Кинилэр итинник балачча эмэ саҥата суох олорбуттара. Сибилигин этиллибит тыл хайаан да бука барыларын сордорун-муҥнарын таарыйыахтааҕын билэр этилэр. Онтон атыны тугу да саҥара тугу саҥарыллыай? Ыалдьартан илии арахпатын тэҥэ тирээбит кыһалҕаттан санаа хаалбарыйбат. Алаас сир дьоно бу чыкы курус өрүс салгыныттан уу тымныы мэлкиэриттэн ханна тиэрдэрэ биллибэт айантан салҕан илистэн бардылар. Биир кэм күллүргэс тигинэс тыастаах хараҥа түрүүм иһигэр хайыы үйэ түөрт хоннулар. Ким да олорбут бэйэтин этин суоһунан сылыппыт сириттэн турбат. Кэнникинэн ээл-дээл да буолан бардылар. Ханна да тиэртиннэр илтиннэр. Манна сылаас, манна кинилэри ким да үүрбэт-үтүрүйбэт. Хомунуҥ, кэллибит! Чэй, туруҥ, олоруҥ! Ити тымныы чаҥкынас тыллар көс дьонун эмиэ буккуур бутумах үрдүгэр түһэрбиттэрэ. Эрэл дуу, эстии дуу эркиннээх ити тыллар өрүһүспүт курдук хатылана турбуттара. Дьону тымныы, курас тыал кууһан ылбыта. Улуу Өлүөнэ өрүс күһүҥҥү уута хойдубукка хос күлүк түһэринэн ыаһырбыкка дылыта. Айан дьоно эрэйдээхтэр хаардаах халтаҥ кытылга туран хаалбыттара. Кинилэри манна түһэртээн, лаппа чэпчээбит күтүр улахан уу аала үөскэ киирэн таҥнары устан сундулуйа турбута. Айан дьоно ол да тэриллэрин сайыспыттыы батыһа көрөн хаалбыттара. «Дыраастый!» диэт алаа харахтаах киһи кытылга үктэнээт ырыган сирэйдээх, үрдүк уҥуохтаах киһиэхэ кэтиллэ түһээт, «Бэйэтэ тоҕо кэлбэтэ? Көлөҥ бу иккиэйэх эрэ дуо?» Нэһилиэк арҕаа өттүгэр эмиэ көстөр бааллар, олорго баарта барыта биһиги үрдүбүтүнэн буолан иһэр даҕаны. Сол, барыта биһиги үрдүбүтүнэн. Онон тугу этээри гынаҕын, мин сип-сибилигин эйигин алаа харах бэстилиэттээх курун көннөрүммэхтээбитэ. Чэ, оттон бардыбыт, сирдьит киһи сыарҕатын өтүүтүн үрдүгэр түспүтэ, көс дьон икки ат сыарҕатыгар уонна саҥарар тумуһахха оҥостубут салааскаларыгар малларын үллэстэн ууран ханна тиийэн уонна хайдах буолалларын биллибэт быһаарыылаах айаннарыгар туруммуттара. Ыкса киэһэ ырбыт сылайбыт дьон ыраахтан кыымынан ыһыахтыыр үөлэстээх барыйбыт дьиэҕэ тиийбиттэрэ. Хайы-үйэ айан араас кыһалҕатыгар үөрэнэн эрэр алаас дьоно сылай сылыйбыт салгыннаах дьар курдук тымныы титирик муостаҕа оннуларын булуна охсубуттара, улахан олгуйга оргуйбут сылбархай ууну былдьаһабыт тараһа бастан итии киллэрбиттэрэ. Бу уораҕай иччитэ быһыылааҕа, уһун кирдээх хара баттахтаах убаҕас бытыктаах, араҕаһынан дьиэличчи көрбүт сааһырбыт киһи ким иһити тоһуйбукка мунду миинин кутталаабыта. Оо, мунду миинин сыта минньигэһиин, дьоннор өрүһүспүт түөрүтэ сыҥсыйбыттара. Ирээт мииннэрин иһэн сыпсырыйбыттара, ол эрэ кэнниттэн Тыымпыйа дьоно Дьаакыптара түҥэппит аһын үссэммиттэрэ. Киэсэ кини ийэтэ манна эмиэ суоҕун билэр этэ, ол эрээри ийэтэ ханна эрэ уолчаанын күүтэн ахан олордоҕо. Суох, оннук буолуон сатаммат. Ийэтэ били салааска оҥостубут сирдэргэ хаалбыт эбээт. Уонна тоҕо бука бары сымыйалыылларый? Баҕар бу балагыай сымыйалаатын даҕаны. Кини миигин атаахтатар, көрөр-истэр. Оттон атыттар тоҕо кырдьыгынан саҥарбаттарый? Кинилэргэ мин ийэм хаалбыта эбэтэр ханна эрэ миигин кэтэһэн сордоноро син биир буолбатах дуо? Хаалбыта, хаалбыта, оннук дии Дьаакып. Уолчаан эмиэ уйадыйан ытаан сыҥсыйан барбыта. Киэсээ, ийэҥ ыраах баар диибин буолбат дуо? Аны үс хоннохпутуна хайаан да тиийиэхпит. Балагыай тиэрэ хайыһан олорон бу да сырыыга сымыйанан саҥарбыта. Чэ кэл сыллыы, утуйан хаалыах. Сарсыарда эрдии эрдэ турабыт, ийэбитигэр тиийэ охсуох этибит дии. Айыы, айакадаайа. Балыгы истэр тухары бу бастакы айаккалааһына этэ. Ити ыарахан энэлгэҥҥэ алаас дьонун элбэх эрэйэ, уһун соро, дьэ дьиҥнээхтик саҕаламмытын итэҕэтэр иччилээх дорҕоон иһиллэн ааспытын бары сүрэхтэринэн сэрэйбиттэрэ. Ханна эрэ симиктик кистээн тыыр саҥа иһиллибитэ. Дьон ону иһитиннэримээри көхсүлэрин этиммитэ, сөтөллүбүтэ буолбуттара. Балагыай Киэсэни төбөтүттэн имэрийбитэ, уолчаан этэ сып-сылааһынан эмээхсин түһэҕин даҕайара. Балагыай төрөөбүт төрүт буорун сылааһын, сырдыгын иҥэриммит быыкаа лоскуй бу кини аттыгар баарыттан уйадыйан ылбыта. Кини онтун аһараары өрө тыыммыта. Эрэйдээх дьахтар хайдах буолаахтыыр, аны бэйэтигэр тиийиниэ хайыа. Ити Алаа харахтаах киһи куһаҕана, Хоһуунап сэрииттэн этэҥҥэ эргиллэр күннээх эрэ буоллар уоллаах ойоҕун ирдэһэр киһи буолуо. Оо, үчүгэйдик толорон ааспыппыт, ол барыта аны хаһан да эргиллибэттии бүттэҕэ. Мин баҕас алааспар өтөхпөр хам бааччы сыппакка бар дьоммун сайыһан, туохпун иитэ-аһата сатаан бааллан олоруохпунуй, дьоммун кытта бииргэ охтуом эбэтэр бииргэ дьолу булуом. Дьолу булуом буолаахтаан, аны кэлэн Сааһырбыт дьахтар хараҕар самаан сайын саҕанааҕы бүччүм алаас көстөн кэллэ. Охсуллубут от киһини туймаардар мүөттээх сыта, алаас саҕатыгар турар аар хатыҥ, чыычаахтар сипсиэрдэрэ, Уйбаан уол, сөрүүн сырдык чуумпу да чуумпу түүн. Ол хаһан эрэ сырдаан туналыйан кэлэн ааспыта ээ. Ол эдэр саас этэ. Ол иһин буолуо, Балагыай олоҕор ол кэрэ иэйии иккистээн эргийбэтэҕэ. Уйбаан, кинини кытта Балагыай эдэр сааһа эмиэ ааспыта. Ханна баарыҥ буолуой, Уйбаан? Бодойбо диэки түстэ диэбиттэрэ. Оо, барахсаным, ахсым уолҕамдьы да этиҥ, быаны саҥа билбит хаҥыл соноҕос кэриэтэ этиҥ. Тыыннаах баар да буоллаххына сорсуйдаҕыҥ. Миигин оннук киһи баара диэн биирдэ эмэ санаан аһарарыҥ дуу? Ээ, дьэ саарбах умулуннахпыт. Арай мин сордоох кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буолан кырыйдым. Көрсүөм, көрүөм эрэ диэн санаалаах этим ээ. Айыы да, былыр үйэҕэ өлөн уҥуоҕа киитийбит киһини ахта саныы сытаахтыыбын дуу, кэм даҕаны. Кинитээҕэр буолуох урдустар умсубут түбэлэрэ диэбэттэр дуо, ол көмүс дойдутун. Эрэй кыһалҕа суоҕар дылы. Арай күн кыһалҕата суох сөрүүн ампаарга сытан ахтар-саныыр буолуллара, ол барыта быралыйбат былыргыга кубулуйдаҕа. Эдэр саас, сир-дойду балагыай сиһиттэн уйадыйан барда. Кини уолчаан төбөтүн аргыый имэрийэ сытта. Көс дьонун иккис хонуктарыгар хас да киһини олохтоох, сирдьит киһи дьаһалынан ханнык эрэ өтөхтөргө хаалларбыттара. Айан дьоно ол ахсын төбүрүөннээн тура түһэн куустуһан бырастыылаһан арахсаллара. Хаалааччылар эрэйдээхтэр салгыы айаннааччылары өр батыһа сайыһа көрөн туран хаалаллара. Айан дьоно бу сырыыга кыра туруорба палааҥҥа хонон турбуттара, көмүлүөк оһох көхсүгэр умайан сыыгыныыр уккунньах сылааһын уонна сырдыгын дуомун бу аас-туор эҥээрдэммит суол дьонугар кыайан бэрсибэтэҕэ. Манна мунду миинэ да суоҕа. Ол курдук дьон сылаата кыратык да тахсыбакка, бэл ирэ түспэккэ, халлаан сыдыыта эмиэ айаҥҥа туруммуттара. Күн киэһэрэ барыыта били биэрэккэ кинилэри көрсүбүт киһи «Чэ, мин нэһилиэгим манан бүтэр, аны мантан көс кэриҥэ сиргэ тиийдэххитинэ ыал уһуга диэн түбэ кэлиэҕэ, онно эһигини бу баран иһэр нэһилиэккэ киһитэ күүтэн олорор буолуохтаах. Мин мантан төннөбүн» диэбитэ. «Туох диигин? Туох диигин ээ?» Били лээһэйбит алаа харахтаах киһи бу сырыыга бэстилиэтин хобуруотун холустук төлүтэ тыыппыта. «Төннүбэккин! Өйдөөтүҥ? Ол ыал уһуга диэн сиргэ биһигини тиэрдиэҕиҥ, онтон антах эн аат айаҕар да дьөлө түс». Уһун хатыҥыр киһи бу алаа харахтаах тэскэйбит истээх абааһы киһититтэн букатын да куттаммат быһыылааҕа. Ол оннугар ити өттүгэр эйэҥэлии сылдьар ытын буутуттан өлөрдүү саллара. Суол дьоно эмиэ иннилэрин диэки сыҕарыйан испиттэрэ. Ыйдаҥалаах буолан дьон атахтарын тумсун сирдэтэр этилэр, бараммат тыа туналыйа ииллиирэ, саҥа-иҥэ суоҕа. Инники иһэр аттар туйахтара уонна сыарҕалар ыллыктарын түүҥҥү дьыбарга араастаан тыаһыыра. Түүн оройун ааһыыта икки-үс дьиэттэн оһохторун кыымнара өлгөмнүк бурҕачыйан буруолуура көстүбүтэ. Дьон хаамыыта түргэтээбитэ. Бүгүн халлаан халлан бастакы улахан тымныы түспүтэ. Хааман Салааска соһон иһэр дьон улаханнык дьагдьайбыт дьагдьайбатахтара. Биир дьиэ тиэргэнигэр урутаан кэлбит сирдьит киһи алаа харахтаах баһылык уонна хас да олохтоох дьон быһыылаахтара тугу эрэ сүбэлэһэ тураллара. Уоннуу биэстии буолан үллэстэн хонобут. Онон ким кими кытта барарын бэйэҕит наардаһыҥ. Киэсэ бу сырыыга ити сирдьит киһи сыарҕатыгар олорон айаннаабыта төбөтө ыалдьара, сүрэҕэ эриллэрэ, кини хотуолуон баҕарара да онто кэлбэт этэ. Айаҕыттан сыраана сүүрэрэ. Тиэргэҥҥэ, тиэргэҥҥэ аймалаһа турбут дьон бука бары ханна эрэ сүтэн-иҥэн хаалбыттара. Киэсэ айаннаан иһэн атаҕын төбөтө аһыйбытын сирдьит киһиттэн куттанан эппэтэҕэ. Киһитэ уолчаан сыарҕаттан түһэн да хааллаҕына кыһаллыах быһыыта суоҕа. Хата кэлин уол атаҕа тоҥоро ааспыт курдуга. Уолчаан ити курдук сыарҕаҕа олорон хаалбыта. Кини сирэйин утарытыгар бу ойууру үүт курдук туналҕан сырдыгынан саба ыһар ыраас ыйы одуулаһа сыппыта. Мээнэ. Киниэхэ туох да санаа суоҕа, утуйуон эрэ баҕарара. Кини чараас халтаһаларын ыпсан нуктаан барбыта. Кини эмиэ ханна эрэ ыраах, сырдык өҥүн иһигэр киирэн уста турбута. Көс дьоно дьиэ, дьиэлэр дуомнарыгар киирэн наарданан хонон турардыы тэриммиттэрэ. Бу хаһан эрэ бэт өрдөөҕүтэ дьон-сэргэ олохсуйа сылдьыбыт уонна тоҕо эрэ бырахпыт түбэлэрэ быһыылааҕа. Иччилэрин бараабыт өтөхтөр да буоллахтарына көҥүллэрэ. Балыгыайдаах хоноору тэринэр дьиэлэрин бүгүн оттубут этилэр, дьиэ уораан өссө да тахсыбакка дьыбарынан тыынарга дылыта. Хайаа, оҕобут, Балагыай көмүлүөк оһох дуомугар мас ууран биэрэ туран аймаммыта. Анараа дьиэҕэ ини, хата онтуҥ тойоттору кытта хоноору хонтоллон олороро буолуо. Балагыай ийэтэ суох оҕону бачча тухары сылаас хоонньугар бигээн аҕалла. Уолчаан атын илиигэ тутуллуон баҕарбат этэ, ол кэриэтин арахсар чаас ыктаҕына туһа туспа. Ыл эрэ тукаам, таһараа дьоҥҥо тахсаҥҥын көрбөккүн ээт. Манна киллэр, ыалдьар этэ, түүн тоҥон хонноҕуна эбии иэдэйиэ. Балаҕыа сүрэҕэ батарбакка эдэр дьахтары соруйбута. Хата сыарҕаны көрөөр, хайа эрэ дьахтар хаһыытаан хаалбыта. Бэрт сотору дьиэ аанын тоҥсуйан лүксүйбүттэрэ, ким эрэ тура охсон ааны аһан биэрбитэ эдэр дьахтар уолчааны көтөҕөн намылытан киллэрбитэ. Дьон дьэ һуу-һаа буолбуттара. Бу алдьархайа. Оҕо сыарҕаҕа хоно, хонон хаалаһыспыт буолбат дуо? Дьэ сүрдээх да дьон эбиттэр, көр эрэ, ити сирдьит киһи баҕайы дьаабытын киирэн этэн тахсыбат да буоллаҕа. Үүрбэ сүөһүтэ буолбут дьону биһигини дьон диэхтэрэ дуо? Үтүрүм тутуллуу саҕаламмыта ыраатта. Бу оҕо ыалдьан буорайан эрэр, Балагыай наара ороҥҥо туохха эрэ таҥаһы тэлгии уурбута кини Киэсэни сыгынньахтаан дьоҕус сылаас суорҕанынан суулаан кэбиспитэ. Дьон Балагыай саҥатын күдээринэ истэн кэбиспиттэрэ. Сыарҕаҕа хоммута буоллар тоҥон өлүө диэбиттэрэ эбитэ дуу. Бу алдьархайдаах күн-дьыл ыган турдаҕына ыарыы, санаа түһүүтэ айманыыта быста быстарыы аахсыллыа дуо? Киһи эрэйдээх туохха барытыгар бэрт түргэнник үөрэнэр. Арай өлөр өлүү диэҥҥэ эккээрбит, онно этин тартарбат баара биллибэт. Ону даҕаны киһи бу үрүҥ күн анныгар биирдэ эрэ олорон ааһара олуйан эрдэҕэ. Көс дьон Өлүөнэ эбэ кытылыттан төһөнөн тэйэр да соччонон аҕыйаан, хонон ааһар өтөхтөрө ыраатан сэдэхсийэн истэ. Ол аата кырыы уһук сирдэрэ сирдэргэ сыҕайыы бэлиэтэ. Халлаан ыарахан былытынан саба хаппахтанан турда, дьон халтан таҥастаах ордук быстыбыт өттүн Дьаакып урут хааллар сатыыр кыһалҕаҕа ылларда. Алаас дьоно бэйэлэрэ наарданан доҕор-атас оҥостубут үөлээннээхтэрин кытта бу быстарыктаах түбэлэргэ хаалар баҕалаахтар. Дьон ити тиһэх баҕаларын кытта ааҕыстаххына сатанар курдук. Өлөксөөн Өрүүнэ уонна Тороппуун оҕонньор бэҕэһээ киэһэ хаалбыттара. Олохтоох нэһилиэктэр салалталара Кэриим дьонун өссө түгэххэ Киһитэ-сүөһүтэ суох хаалбыт өтөхтөргө тохтотор мөккүөрдээх эбиттэр. Хайыахтарай, ханна да кыһалҕа биир. Салааска соһуулаах дьон эмиэ ыкса киэһэ кыһайбыт курдук уһун үрдүк сыыры өрө дабайан тула өттө харыйа тыанан саба лүҥкүрбүт ураанай кус тууһахтатын санатар ырааһыйаны өҥөс гыммыттара. Сыарҕа суолун омооно түөкүн киһи курдук күлүү гыммыттыы сыбар тыа иһигэр киирэн симэлийэн хаалбыта. Аҕыйахта хаамааты кытта сыһыары хотонноох обургу туруорбах балаҕан көстүбүтэ. Ол ойоҕоһугар ампаардаах ампаардыы охсуллубут дьиэ үөлэһиттэн кыым өрө күдээрийэн тахса турара. Дьон тиэргэҥҥэ киирэн чардаттан муҥха иҥэтэ тахсарын кэтээбит курдук үмүөрүһэн турбуттара. Сирдьиттэр ол ампаар дьиэҕэ киирбиттэрэ тахсыбыттара. Көс дьонун ити уоттаах дьиэҕэ чугаһаппатахтара. Куораттан сылдьар дьон хонор буолбуттара. Алаас дьоно эрэйдээхтэр тиэргэҥҥэ мас мастанан бары туруорбах дьиэҕэ хонорго күһэллибиттэрэ. Хотону кытта силбэһэ ааннаах дьиэҕэ биир ньохчоҕор оҕонньор уонна уонуттан саҥа тахсыбыт арбаҕар баттахтаах акаары кыысчаан олорор этилэр. Баҕар атыттар да бааллара буолуо, ону чинчилээн одуулаһар кэлээхтиэ дуо? Суол дьонун өйүөтэ бараммыт ыраатта, онон бу уһук сир дьоно тугу дук гыммыттарынан үссэнэн суолларын салгыыллара. Көмүлүөк оһох туомугар алтан чааҥҥа уу оргута уурбуттара. Уу саҥардыы бургучуйа буруолаан эрдэҕинэ тугу эмэ булаайамый диэн таһараа дьиэҕэ тахсыбыт Дьаакып киирбитэ. Айан дьону киһилэрин диэки тугу эрэ эрэйбиттии хайыһа түһээхтээбиттэрэ. Дьаакып хонноҕун анныгар тоҥ хаарга симэһинэ кытаран көстөрө эт лоскуйун кыбыммыт этэ. Дьоно ону көрөөт сирэйдэрэ сырдыы курус санаа булкуспут харахтара мичээрдэһэ түспүттэрэ. Бу тайах этэ эбит этэ. Сотору буолаат күөс диэкиттэн ыарахан сыт сабыта биэрбитэ. Бу түбэҕэ тайаҕы ырба айанан бултууллара, саа айаны да иитэллэрэ, күһүн эрдэ айаҕа эбэтэр сааҕа таптарбыт кыыл ыран-дьүдэйэн добдурҕа саҕана халтарыйан охтон баран кыайан өрүттэн турбакка уһуннук дьүкээрэн өлөр. Итинник өлүккэ түбэспит дьон кыһыны быһа маннык аһынан аһыыллар. Көс дьоно истэригэр син сылаас киирбиччэ утуйар аакка барбыттара Киэсэ уолчаан бүгүн арыый сэргэхсийбит көрүҥнээх этэ. Икки агдата тыыннааҕын ахсын ыарыылаахтык бобута туппахтаабыта буоллар туппахтаабата буоллар өссө саҥарыах-иҥэриэх эбит. Бу киэһэ Балагыай уонна Дьаакып умуллан эрэр оһох иннигэр олорон тугу эрэ ботур-ботур кэпсэппиттэрэ. Балагыай этэ-сиинэ дьэ сылыйан өрүү төбөтүттэн араарбат эриэн былаатын сүөрэн сирэйин соттубута. Кини эмискэ иһиллэр гына саҥарбыта. Аҕата ол дойдуттан тыыннаах эргиллэрэ биллибэт, ийэтэ ити сир халлаан икки ардыгар хаалаахтаата. Ханна тиийэн суолга туора охтобун, оҕону илдьэ сылдьар санаалаах этим. Дьаакып бэркэ мунааран олорбута. Инньэ диэхтиигин да, мантан аны түөрт күннээх айан холобурдаах сиргэ улахан нэһилиэк баар диэтилэр итийон. Онуоха диэри дьоҥҥутун тарҕатан бүтэриҥ диэн дьаһал баар үһү. Ити уолу онно былаастарга туттаран көрүөм этэ. Тулаайахтар, кыамматтар дьиэлэрэ баар курдук этэллэр. Киһи буолар кэскиллээх оҕо эбитэ дуу, суоҕа дуу. Дьаакып моонньун эриммит өрбөҕүн сэгэҥнэппитигэр көлөһүн аһыы сыта билиннэ. Чэ, утуйуохха. Балагыай эмээхсин уута көтөн хаалбыта. Кини бу үрүҥ күн анныгар 70 сыл олордо. Айылҕа барахсан киниэхэ доруобуйаны бэрсэ, хадаҕалыы түспүт эбит. Арай оҕото суох хаалла. Дьыл-күн көтүүтүн тохтотор күүс бу сир үрдүгэр суох быһыылаах. Сааһыран истэх ахсын сыл-күн солбуһара түргэниин, Кырдьар сааскар олоххун эргиллэн, ырытан, сыымайдаан көрөҕүн. Балагыай 17 сааһыгар сылдьан таптал диэни билбитэ. Уйбаан, эн билигин ханна бааргыный? Бу сир ийэ хайа муннугар хотой кыыл кэриэтэ сорсуйан олороҕунуй? Хайыы үйэ өлбүтүҥ быданнаан уҥуоҕун эмэҕирдэ дуу? Балагыай хараҕар Уйбаан уол илэ-бааччы көстөн кэллэ. Кини муннугар уол көлөһүннээх сыттаах бүлгүнэ, санна минньигэстик даҕайарга дылылар, өлгөмнүк үүммүт алаас киэһээҥҥи сарсыардааҥҥы кэрэ көстүүлэрэ. Таптал собус-соҕотох туоһута, үүт турааҥҥа намылыйан симэнэн турар аар хатыҥ. Кылгас быһымах таптал. Ол да кэнниттэн Балагыай олоҕор тапталга маарынныыр имэҥнээх иэйиилэр бааллар этэ, элэгэс кэлэн олоҕун сырдатан ааспыттара. Ол эрээри бастакы таптал оннук үрдүк, оннук сырдык, ыраас этэ. Кырдьаҕас киһи сиэринэн Балагыай нэһилиэгэр хаалар кыахтаах этэ. Ол эрээри бу дьоҥҥо көмө, сүбэ, соргу буолларбын диэн туга-ханныга биллибэт быһылааннаах айаҥҥа барсарга кытаанах санааны ылыммыта. Кини суолга мэһэй, боҕуу буолар чинчитин билиннэҕинэ дьоҥҥо биллэрбэккэ бэйэтин дьаһанар биир кистэлэҥ санаалааҕа. Балагыай кэннигэр аймана сордонон хаалар кимэ да суоҕа. Бу быстан-ойдон иһэр дьон бука бары кини хараҕын далыгар төрөөбүттэрэ, улааппыттара. Кинилэр эһэлэрин эбээлэрин тиийэ билэттиирэ. Бу хоһуунаптар төрүт уус үлэһит, хара үлэни кыайыгас туруору майгыннаах дьон этилэр. Уолчаан эһэтэ Лааһар кэлин лаппа сааһыран да баран күҥҥэ алталыы оҕуска кыдамалыыра, былыргы күүлэйгэ хотуурдааҕы иннигэр түһэрбэтэх киһи этэ. Оо, кэрэ да кэмнэр кэлэн ааспыттар эбит. Куоталаһан, көҕүтүһэн, күргүөмнээхтик, бииргэ, эйэлээхтик сылдьан үлэ бөҕөнү үллүктээһин, тыымпый алаастара барахсаттар отторо охсуллан, бугулунан бычыгыраһан турар буолаллара. Киэһээҥҥи сөрүүҥҥэ мүөттээх салгын сабыта биэрэрэ, таҥастыын-саптыын, ходуһа сытынан сайа тыына сылдьар үтүө да кэмнэр этилэр. Олор бары ааспыттар, Эдэр кулан саас кэриэтэ аны хаһан да эргиллибэт күндүтүн өйүө гынан сырыттахпыт. Эмээхсин саныы сыппыт санаатын оһох диэки лос гына түспүт тыас быһа баттаан кэбистэ. Ону эрэ кэтии сыппыт курдук ньохсоҕор оҕонньор айаҕын иһигэр тугу эрэ баллыгыраабыта, ыараханнык үктэнэн лоһурҕайдаан, оһох кэтэҕин диэки киирэн сүтэн хаалбыта. Уу чуумпу буолбута. Өтөр соҕус нохчоҕор киһи эмиэ ботугуруу-ботугуруу үөт түрэҕинэн умайан сыыгыныыр уккунньаҕы киҥнээхтик анньыалаабыта. Балагыай мааҕын уот суоһугар сыран олорон хараҕын кырыытынан дьиэ хаҥас өттүгэр хаппахчы курдук баарын көрөн аһарбытын өйдүү биэрдэ. Аана олуурдаах курдуга. Ону тоҕо эрэ муодаргыы дьиксинэ санаан аһарбыта да, санаата атын кыһалҕаҕа эриттэрэн ону баардылаабатаҕа. Эмээхсин нухарыйан барыыта мааҕыын ньохчоҕор киһи баран кэлбит хаппахчытын диэкиттэн симик ырыа дорҕооно сир анныттан иһиллэргэ дылы гыммыта. Ырыа улам улаатан испитэ, балагыай улахсын төбөтүн өндөтөн иһиллээбитэ. Куолаһыттан иһиттэххэ эдэр дьахтар ырыата этэ. Ырыа буолаахтыы дуо? Ытабыл, кэп туону, кырабыл булкаастаах, мэнэрийии аҥаардаах дорҕоон баара. Оо, эмиэ уһун сордоох, балга иһиллэр гына саҥаран баран ынчыктаан ылбыта. Нохчоҕор хааман лоһурҕайдаан кэлэн балыгай төбөтүгэр төҥкөйбүтэ. «Саҥарба! Дуол саҥарба! Сүгүн хоммот буоллаххытына тиэргэҥҥэ тахсан утуйуҥ!» диэн уордаахтык сибигинэйбитэ. Хаппахчы диэкиттэн иһиллэр эдэр дьахтар энэлгэннээх ырыата сир анныттан сыналыйан ырааттар ыраата турбута. Киэсэ хабаҕыран сытар Хабаҕыран сытар тэллэх маһа биллэр чараас олбоҕор мөҕүстэ. Балагыай уутун быыһынан тугу эрэ үлүгүнэйдэ, уолчаан туран олордо, онтон этэрбэһин дуомун анньынан таһырдьа сыбдыйан таҕыста. Ый уота тиэргэҥҥэ баар күрүө дуомун туруорбах иччитэх дьиэни туналыччы сырдатара. Киэсэ хоно сытар дьиэлэрин кэннигэр куучугураан тиийэн ииктии турда. Оҕо тоҥон бүтүн бэйэтинэн дьигиһийэн ылла. Арай бүтэн эргиллэн иһэн туруорбах эркиҥҥэ дьоннор кэннилэринэн туралларыгар кэтиллэ түстэ. Оҕо бастаан үөрэ санаахтаата, өссө биир дьахтар баарга дылы самыытын ааһа уһун хара суһуоҕа намылыйан түспүт. Уолчаан ол дьахтар суһуоҕун харбаан иһэн илиитэ тарта, баттаҕа турарга дылы гынна. Тыый, өлбүт, чыҥылыччы тоҥмут дьон дии. Уол сарлыы түһээт ханна барбытын тугу гыммытын өйдөөбөт буолан хаалла. Арай биирдэ өйдөммүтэ балыгыайы Балыгыайын сып-сылаас хоонньугар өрө титирии тымныы көлөһүнүн ортотугар сытаахтыыра. Хасты да халлаан бүтэйигэр туран таһырдьа тахсыбыт дьахталлар куттара-сүрдэрэ тостон киирээхтээбиттэрэ. Барытын көрбүттэр, билбиттэр этэ. Оо, уһун сордоохтор, хаһааҥҥы дылы ити өтөх эркинин кууһан тураахтыыллар, дьон быһыытынан эстэр уһукка кэллэхпит. Ити эркиҥҥэ ким эрэ дьэбир илиитэ туруору анньыталаабыт хоргуйан, быстан өлбүт дьоннорун сордоро кэптэрэ биһиэхэ да кэлэн эрдэҕэ дии санаабыттара. Бу көс алаас дьон эрэйдээхтэр. Дьэ итинтэн ыла тиийиэхтээх суоллара улам ыраатан, бүтэйэ чаҥылыйа оһон барыахтаах, бүтэр эстэр уһук бүгүн буолбатаҕына күн харсын харбаан ылан таҥнары ыйыстан кэбиһиэхтээх диэн санааҕа кэлбиттэрэ. Ол Сибики сирэйдэрин мөссүөнүгэр нүксүччү түспүт көхсүлэригэр көстөрө. Үгэс курдук халлаан бүтэйигэр туруу буолта, суол дьоно уот оттунан эмиэ сылаас киллэрэ түспүттэрэ. Балагыай эмээхсин бар дьонунуун арахсар күнэ бу сарсыарда буолбута. Хас да күнү быһа хаардаабакка лүҥкүрэн турбут халлаан халлыбыт этэ. Ол оннугар хотуттан тымныы тыал киһитин сааһынар ааҕа курдара охсоро. Балагыай салгыы айаннааччылар бука барыларын кытта биир-биир бырастыыласпыта. Кини бу төрөөбүт төрүт буорун сылааһын, дьолун уонна сорун бүтүн бэйэлэригэр иҥэринэн илдьэ сылдьар эт-хаан дьонун кытта бүтэһиктээх арахсыыта буоларын бэркэ билэрэ. Аны туох бэйэлээх кинилэр бука барыларын ол төрөөбүт чуумпу, алаадьы уонна дьиэтин сыттаах алаастарыгар эргитиэ баарай? Бу олох бүтэр уһугар үктэниэ этэ, ону хайыыр да кыах суох, чугуйар күүс, сэниэ суох, оннук тыйыс дьылҕаны саҥарбакка, дьэбирдик туттан ылынаргар тиийэҕин. Киэсэй, оҕом сыыһа, эмээхсин ситэ аҥарбакка бөтөн хаалбыта. Дьаакып, бука диэн кинини харыстаа, Чэ, быдан дьылларга барылыйар бырастыыларыҥ. Балагыай былаатын хастыы тардан аас төбөтүн төҥкөтөн бокулуон биэрбитэ, үлэ-хамнас бөҕөнү көрсүбүт модороон тарбахтарын холбуу туттан кириэс охсубута. Балагыай санаатыгар ити иһиллэр гына этиллибэтэх ытык тыллар бу дьону кытта аргыстаһа, кинилэри арчылыы сылдьар аналлаахтара. Кини бокуойа суох оҕотун былдьаһар ийэ хотой кэриэтэ өрө дабдахаччыйан кэлэн сылаас хараҕын уутунан умньаан Киэсэни сирэйиттэн сыллаан хаалбыта. Эмээхсин хонук сиригэр кэллэр эрэ өттүгэр тэлгии быраҕар эргэрбит куобах баттаҕыттан аттарыллан тигиллибит кыракый суорҕанын уолчаан атаҕын суулаабыта. Бу кэннэ туохтаах буолан тугунан көмөлөһүөмүй? Урукку күннэргэ хаалааччылар ханна эрэ иҥэн-сүтэн, от-мас быыһыгар симэлийэн испит эбит буоллахтарына, бүгүн бары бииргэ төбүрүөннээн туран тус хоту барааччылары кэннилэриттэн батыһа көрөн атаарбыттара. Кинилэр айан дьоно тыа иһигэр киирэн көстүбэт буолуохтарыгар дылы далбаатыы туран хаалбыттара. Эмиэ биир күн ааһан эрэрэ. Бүгүн Дьаакыптаах хонук сирдэрин эрэ эрдэ булбуттара. Кини куораттан сылдьар киһитин кытта ханна эрэ баран кэлбитэ. Дьиэлэр тиэргэннэрин ахсын дьоннор хаамса сылдьаллара. Таһырдьа кулуһун оттон онно иттэллэрэ. Туох эмэ киһи сиирин буһараллара, үтэллэрэ. Тыымпыйа дьоно тымныы мэктиэтигэр холоруктаах дьиэҕэ хоммуттара. Дьаакып илдьэ иһэр дьонноруттан бэйэтиниин алта киһи хаалбыта. Эдэрчи дьахталлар уонна Киэсэ. Сарсыарда айаҥҥа хомунан эрдэхтэринэ куорат киһитэ Дьаакып кэппитэ. Аны өтөрүнэн ыал суох, бу кыра бурдук уонна балык биэрдилэр. Айаннаан иһэр хайысхаҕыт уларыйар буолла. Бу оҕону манна хаалларыахха баара, туттарар сир суох, хаайыаххытый? Онуоха-маныаха диэри соһон көрөргүтүгэр тиийэҕит. Эн дьоҥҥун атын көс дьонун кытта холбуурга диэн буолла. Мин мантан төннөбүн. Хайдах? Дьаакып иһиллэр иһиллибэттик ыйыппыта. Бу ким эрэ соругун толоро сылдьар эбээһинэстээх, кимэ-туга биллибэт киһиэхэ Дьаакып хайы-үйэ үөрэнэн хаалбыт этэ. Бу киһитэ ханна эрэ дьалты буоллар эрэ Дьаакып иннэ-кэннэ эмискэ бүөлэнэ бүтэйдэнэ түһэргэ дылыта. Кини дөйбүт курдук умса туттан олордо, онтон дьэ өйдөнөн, «Оччотугар бу оҕону эн илдьэ бар» диэтэ. Ити кини киэсэттэн босхолонор саамай тиһэх эрэл этэ. Оттон алаа харахтаах киһи итини эрэ истиэм диэ диэбэтэх быһыылааҕа мэктиэтигэр хараҕа көнөргө дылы гыммыта. Оҕону кыайан илдьибэппин, аараттан дьону хомуйуохтаахпын, дезертирдэри, норуот өстөөхтөрүн. Чэ, хомуммахтааҥ, аргыстаргытыттан аргыстаргытын куоттарыаххыт куорат киһитэ кэпсэтии бүтэр диэбит курдук туран Дьаакыпка эйэ-дэмнээхтик илиитин ууммута эн дьонуҥ үксүлэрэ оннуларын буллулар мантан инньэ бэйэлэрин бэйэлэрэ бас билиниэхтэр билиниэхтэр этэ чэ быраһаай Дьаакып көс суолга туоруоҕуттан төһөлөөх кэмсинэ Кэмсиннэ, кэмириннэ, оннооҕор уоттаах сэриигэ барбатаҕа, сатаан кэпсэтэн хаалбыта. Бу да сырыыга тугунан эмэ сылтаҕыран алааһыттан тэйиэ суоҕун сөп этэ. Ону бэйэтэ акаарылаан киирэн биэриэхтээбит. Ол барыта бас-көс буола сатааһынтан. Хоту түһэн, Тыымпыйа дьонуттан хастара тыыннаах эргиллэрэ биллибэт. Бэйэм да суккуруур тыыным дойду, дойдубун булар эрэ суох. Кэлин олох оннун буллаҕына барбыттаахтар миигиттэн ыйытыахтара, ама кыһаллыбатаҕа, сордоммотоҕо диэхтэрэ дуо? Хоһуунап балаасата бэйэтин акаарытыгар хаалла, ити дьахтар эҥин дьүһүн буоллаҕына мин үрдүбэр ытыахтара. Хоһуунап обургу миигин буруйдуоҕа, оттон бу уола Дьаакып ыараханнык өрө тыынан баран олорор сириттэн туран тахсар аан диэки харбыалаан иһэн, «Ээ, ол кини эргиллэрэ биллибэт» диэн иһиллэр гына саҥаран баран куттаммыттыы тула өттүн көрүннэ. Суптуур сарыннаах, үрдүк уҥуохтаах, өрө хабыгыраабыт киһи Дьаакыбы хараҕын кырыытынан көрөн аһарда. Бу киһи алаа харахтан кимнээх барсалларын истибит быһыылааҕа. «Хас салааскалааххыный?» быһаччы ыйыппыта кини наадатын. «Үһүөйэх», хап-сабар хардарбыта Дьаакып. Кини бу кэпсэтииттэн барыстаах хаалар баҕалаах этэ. «Бэрт эбит, биирин биһиэхэ биэриэҥ», суптугур сарын муос таас курдук дьаһайбыта. Кини куолаһыгар Дьаакыбы сэниир, кинини баҕас дьаһайар инибин диэн санаа баара. Эбиитигэр соһуйбут хабдьы курдук өрөһүспүттүү хабдьыгыраабыт саҥа биһиги киһибит тириитин таһынан киирбитэ. Дьаакып тоҥкуолаанан саҥарбыта. Оҕолоохпут, кинини салааскаҕа соһобут. Хастааҕый? Биэһэ-алтата. Соһор ол эр киһилээххин дуо? Суох буоллаҕа дии, Дьаакып аһыннаттараары гыммыт киһи курдук түргэнник саҥарбыта. Биһиэхэ киһи элбэх, чоччоҕо икки халааскаҕын аҕал. Сөп, Дьаакып үөрбүтэ. Көс дьоно, кэриим дьоно. Итинник ааттыыллара бу тус хоту баран иһэр айан дьонун олохтоохтор. Кинилэртэн өрт уотун кэриэтэ куттаналлара, туох эмэ чорбойордоохторун кистии-саба туталлара, эрдэттэн сэрэнэллэрэ, аас-туор аргыстаах айан дьонун элбэх киһилээх сүөһүлээх дойдуга чугаһаппат кыһалҕалаахтара. Сут тыына, аас салгына таарыйа, хорҕойон хаалыа диэн куттаналлара. Дьаакыптаах Кэриим дьоно чордоон ааспыт сирдэринэн иһэллэрэ суолтан илин уонна арҕаа өттүлэригэр баар нэһилиэктэр бэйэлэрин кыахтарынан көс дьоно олохсуппуттара. Дьаакып сырыыта, кэпсэтиитэ табыллыбыт киһи сиэринэн тиэтэйэ-саарайа хааман дьонноро тохтообут дьиэлэригэр төннөн испитэ. Суолун ортолоон эрдэҕинэ киниттэн биир, кэнниттэн биир киһи ситэн аҕалаан кэлбитэ. «Доҕоор, эйигин кытта хас дьахтар барсан иһэрий?» Холто буолбут тииҥ бэргэһэлээх киһи Дьаакып утары көрөн турбута. «Биэс!» хап-сабар хардарбыта Дьаакып. «Кинилэри миэхэ хаалларта». Дьаакып соһуччута бэрдиттэн үөрүөн дуу, хомойуон дуу билбэккэ турда. «Хайдах? Көр эрэ, ыаллыы оройуонтан сүөһү бөҕөнү үүрэн аҕаллылар, мин ону көрөр киһим суох, хата бу эйигин истэммин эккирэтэн кэллим. Бээ-бээ, Дьаакып иннигэр сырдык уонна киэҥ аартык арыллан эрэрин таайбыта. Биир оҕолоохпун, ону эмиэ бэйэҕэр хааллар. Кини бу суол хабар тотугар туох баар кыһалҕатыттан мүччү көтөр соргулаах чааһы тосхойбутун чуолкайдык өйдөөбүтэ. Хастааҕый? Киһи хараҕа мунаахсыйыы күлүгэ көстөн ааспыта. Биэһэ-алтата. Ноо, оттон ийэтэ-аҕата? Аҕата сэриигэ, ийэтэ саҥара тумуһахха хаалбыта. Дьаакып саҥаран баран алҕаһы оҥорбутун өйдөөбүтэ. Суох, суох, мин оҕону төрүт ылбаппын. Кыыл бастаахха икки оҕо хоргуйан өлөн, оннооҕу салайааччылары ынкыбыдылар улаханнык эрийэ сылдьаллар. Ол дьахталларгын ылабын. Киһи тугу эрэ толкуйдаан кылгас кыламаннары ибигирэстилэр. Эн туохтаам? Таастаахха кэлэр-барар сирэ суох оҕолору мунньаллар. Онтон сөп буола-буола Дьокуускайга утаартыыллар. Онно тиийдэргин. Ону хайдах булабын? Оттон мин ити дьоҥҥун тутус. Кинилэр Нэдиэлэ курдугунан онно тиийиэхтэрэ. Дьаакып ити сүбэни сэргии иһиттэрээри дьахталларын кытта бу оҕо туһунан эрдэ сүбэлэспэтэҕиттэн хомойо санаабыта, оҕону син ийэтиттэн араарыахтара суох этэ. Дьаакып киһи эрэ буоллар хараҕыттан уу-хаар баспыта, дьахталларын хаалларбыта, бары да үөрүүнэн сөбүлэспиттэрэ. Үлэлээн айахтарын ииттэр дьол тосхойбутуттан астыммыттара. Баччаҕа тоҥ өтөххө хаалан мууһу алларан балыктаан аһыыр сортон быыһаныы сырдык да дьолго тэҥнээҕэ, кырдьык да дьолго тэҥнээҕэ. Дойдуларыгар, сирдэригэр дьахталлар бары да сүөһүнү көрбүттэрэ-харайбыттара, сүөһү аһын, үөлүн, сылааһын аттыгар сылдьан хоргуйан тоҥон өлөр кыаллыбат этэ. Төһө да сутун иһин дьоҥҥо тыыннаах ордор эрэл кыыма мэлдьи баара. Дьаакып саҥа дьону кытта аргыстаспыта бүгүн үһүс күнэ. Оҕо иллэрээ киэһэттэн ыла тоҕо эрэ чуумпуран хаалла. Бэҕэһээ киэһэ уолчаан саҥата суох өйдөөх баҕайытык Дьаакыбы көрөн кэбиспитэ. Онуоха кини Кини сүрэҕэ аһый гыммыта. Ол эрээри Дьаакып бэйэтин туһугар эмиэ кыһаннаҕына хатанарын чопчу өйдөөбүтэ. Оннук турукка киирэригэр баар балаһыанньата күһэйэрэ. Дьонуттан быстан хаалла да бэйэтэ бу сискэ өлөр. Хабдьыгырас саҥалаах киһи салааскаларын ылан баран Дьаакыбы кытта айа хатан кэпсэтэ илик. Тоҥкурууннук тэйэ туттар. Арааһа уһуннук боҕуу буолуо диэн көҥөнөр быһыыта. Бэҕэһээ киэһэ салааскаҕа сытар оҕону көрөн турбахтаан баран «Оҕоҕун эрдэ сылла хааллар өлөн бүппүт» диэбитэ. Биһиги туоһу буолуохпут ыйыттахтарына. Дьаакып итини сөбүлүү истибэтэҕэ, хабыгырыы сытыйан баран киһи куһаҕанын миигин таба көрөн эттэ дии, ону да оҥоруон сөп диэтэҕэ. Ол эрээри Дьаакып кыһалҕа тирээтэҕинэ туоһулардаах эбиппин диэн эрэнэ санаабыта. Кини ээр-сэмээр оҕо сылаас этин тутан, эрэх-турах санаан сылааскатын кутаа суоһугар чугаһата тарпыта. Дьаакып бу түүн хараҕын симмэтэҕэ, кутаа аттыгар иккис кулуһун оттубута. Онто умайан бүппүтүн кэннэ кулуһун анныгар салаасканы тардан, хонон турар албаһы булбута. Бэйэтэ оҕо аттыгар мутуктаах сыгынахха атаҕын ууран салааскаҕа сытан турар идэлэммитэ. Санаатыгар уолчааҥҥа бэйэтин сылааһыттан бэрсэ сатыыра. Халлаан эмиэ халлан эрэрэ, утуйа сытар дьон үрдүгэр сулустар чыпчыҥнаһаллара. Тииттэр төбөлөрүн суугуначчы тыаһатан, хотуттан тыал охсуллан ааһара. Бу кини аргыстара Сордоҥноох диэн аатырбыт балыктаах сиргэ бултуу тэриллэн баран иһэллэр. Хас киэһэ ахсын төһөнү бултуохтаахтарын ырытан мөккүһэн, өрө күүгүнэһэн тахсаллар. Онон бу дьоҥҥо туора киһи буоларын Дьаакып бастакы киэһэттэн ыла билбитэ. Ыһыктарыттан киниэхэ бэрсибэттэр, сылаас чэйи бэристэхтэринэ баһыыба. Кинилэр Дьаакыбы солуута суоҕунан дьарыктаммыт киһи курдук көрөллөр быһыылаах. Дьаакып тоҥон ким хайа иннигэр туран кутаатыгар эбии мас быраҕан биэрбитэ бэҕэһээ киэһэ ууламмыт хаар иһитигэр дөйө тоҥон хаалбыт этэ. Дьаакып ону ириэрээри солууру кутаа үөһүгэр сыҕарытта. Кини ыарахан санааҕа ыга баттатан кутаа иннигэр умса түһэн олордо. Бу оҕо өлөрүттэн куоппатыгар тиийдэ. Хаһыс күнүн иһигэр инчэҕэй сылаас киирбэтэх оҕото бу айылаах тымныыга киһи буолуой? Бу дьонум да бааллар. Киһи сүбэ соргу эрэйиэх дьоно дуо? Бачча доруобай эрээри тугунан сыыллан армияҕа ыҥырыллыбатах бэйэлэрэй, бука бары хаайыылаахтар, дезертирдэр эбиттэрэ дуу, саарбах, сорохторо түҥнэри көрөн дьэбир хааннаах күтүрдэр. Дьоммор дойдубар эргиллэр күммэр хайаан да ыйытыахтара, бар дьоҥҥун туох сиргэ-уокка хааллардын диэн, Өлөксөй судургу дурунуой муҥутаан соруйан өлүүгэ хааллартаабыт курдук саныаҕа. Этириэс оннук. Ити барыта куорат дьонун дьалаҕайдара, тэрээһиннэрэ суоҕа. Бэстээххэ барыта бэлэм тардыллан турар диэбиттэрэ. Өссө олохсуйа сиргит туоккут бултуур тэрилгит ситэри тиийиҥ эрэ диэн буолта. Ол барыта албына көһүннэ. Халлаан лаппа сырдаата, утуйа сыппыт дьон биир-биир уһуктан истилэр. Сиргэ-уокка чахчы үөрэммит дьон эбит. Кыһыҥҥы халлаан үгүс ахсааннаах сулуһун анныгар буолбакка, быр курдук ичигэс дьиэҕэ-уокка хонон турбут курдук тутталлар. Хайа доҕоор, оҕоҥ бөөлүүн баҕас бөһүйдэ ини, Балыксыттар биригэдьиирдэрэ мохуорка хойуу буруотугар чэчээ-чэчээ ыйыппыта. Ээ, оттон, тутан көрдөххө халааска дылы, санааҕа баттатан олорор Дьаакып эйэ дэмнээхтик саҥа эйэ дэмнээх саҥаттан уйадыйа быһыытыйда. Аны хас суукканы ыалы булар дьоммутуй бу биһиги. Биһиги аара туорубут, оттон эн соҕотоҕун өссө аны икки суукка кэриҥэ айанныаҥ. Биһиги тохтуур күөлбүт мантан сэттэ көс хаалла. Биригэдьиир итини барытын улахаҥҥа уурбатах курдук дьабдьыгыраата. Дьаакып биригэдьиир кинини саһыарбыт тылыттан хомойо санаата. Сыһыарбат тылыттан. Бэрт төлүү доҕоор, ол дойдуларын бу дьонтон арахтахпына тыыннаах булуом дуо? Итинник санаан хараҕа хараҥарталаан ылла. Суох мин кини киһи буолар дуу, кии буолар дуу күнүм-дьылым дьэ кэллэ быһыылаах. Бу мин Хоһуунап ыаматын соспутунан суолга хомурахха охтор киһи буоллум. Туох хара сорой Хоһуунап миэхэ туох эт-хаан аймаҕай? Кини миэхэ кимим да буолбатах, өссө ааһа баран мин өстөөҕүм буолар. Сэрии иннигэр сүөһү биэрэпэһигэр икки тыһаҕаһы кистээтэ диэн нэһилиэк үрдүнэн айдааны тардан турар. Сайын ахсын мин оту уоран оттообуппун тутааччы кини буолар этэ. Ол манньатыгар махталыгар бу сордонон иһэбит дуо, иһэбин дуо? Ити ыккардыгар дьоно хайы-үйэ өл хаба охсон туран адаарыҥнаһан айаҥҥа тэриммитинэн бардылар. Ол эрээри Дьаакып эрэйдээх санаата батарбата. Оҕоҕо сылаас ууну иһэрдибитэ буолла, онтон тиэтэйэ-саарайа харбыалаһан дьонун кэнниттэн түһүннэ. Аргыстара үгүстэрэ сүгэһэринэн иһэллэрэ Дьаакып сүгэһэринэн иһэллэрэ, Дьаакыптан ылбыт салааскаларыгар уопсай тэриллэрин ууран солбуһа соһоллоро. Бэрт өрдөөҥҥүтэ уот сиэбит тыата ыраахха диэри сэндэҥэрэн көстөрө. Онон-манан үөл тыа быһыта охсон ааһара. Олору бата курупааскалар көтөллөрө, тэйиччи тиийэн хаары кытта хаар буолан киһи хараҕыттан сүтэллэрэ. Айан дьоно суолга биир тылы саҥарбаттар, бэйэлэрэ тус-туспа дьылҕалаах, ол эрээри олох кытаанах, тыйыс модьуура кыттыһын кыттыһыннартаабыт буолан тус-туспа санаа илимигэр эриттэрэн, ол ииччэҕин-бааччаҕын туймуутун сааһылыы, өһүлэ сатыы иһэллэрэ. Кыһалҕа Дьаакыпка эрэ мустубатаҕа. Дьаакып мааҕын кутаа аттыгар олорон туруоҕуттан туттара-хаптара биллэ эрчимирдэ. Кини өйө-санаата чэбдигирбиккэ дылы. Ити быһаарыылаах, булгуччулаах дьайыыны оҥорорго бэлэм буолуу бэлиэтэ этэ. Дьаакып аны ити хабыгыраабыт киһитин кытта биир суолу чуолкайдаан быһаарсан кэбиһиэхтээх. Оннук түгэн көстө илик. Адьарайдар умса түһэн иннилэрин эрэ диэки дьүккүйэллэрин билэллэр. Тохтуу, уоскуйа түһэр аат суох, эмиэ да сөп ээ, кинилэр күнү-дьылы былдьаһаллар, муус наһаа халыҥаан хаалыа. Бүгүн халлаан эмиэ халынна. Күн дьэс алтан олгуй түгэҕин курдук кытара кыыспыт тымныы түһэр бэлиэтэ. Ол эрээри тыал тоҕо күүһүрдэ, эмиэ былыт хаар кэлээри гынар гынара дуу? Чэ, Дьаакып быһаарыныылаах кылгас тылы мүччү тутаат тохтуу биэрдэ, дьонноро иинэҕэс тыа быыһынан күлүҥнэһэ турдулар. Ким да кэннин хайыспата. Киһи салаасканы соһон иһэр илиилэрэ тоҕо эрэ быаны ыыппатылар. Дьаакып түөһүн иһигэр салгына тиийбэккэ тыына хаайтарда, кини тохтуон, уолугун бааччытын холкутатта, уоһун иһигэр бу түгэҥҥэ туох эрэ суолталааҕы ботугураата. Хаста да дьэс алтан Күн диэки көрөн ылла, киһи соһон испит салааскатын тардан, дьонун куоттарымаары тыына быа баарынан харбыалаһан истэ, кини аргыстарын хайаан да иһитиэхтээх. Дьаакып аҕалаата, агдатын иһаһыйда, көхсө тыаһаата, эмискэ көлөһүнэ сарт түстэ, түөһэ көхсө таҥаһыгар хам сыһыннылар, хараҕа аһыйда. Суол хаҥас өттүгэр дьулаакыр тииттэр быыстарынан күтүр улахан күөл сыгынньах муоһунан көрөн сытара. Ити күөл күөх мууһа тоҕо эрэ Дьаакыпка куһаҕан тыын сибикитин биллэрэргэ дылы этэ. Бу дьонтон хааллахпына мин суолга өлөбүн, оо, арыый эрдэ кэпсэппэккэ мин биригээдэлэригэр ылыахтара дуо, айаҕа даҕата дииллэр дуу, баҕайылар саатар кэннилэрин хайыспаттар, дьон курдук тохтоон кэпсэтэ түспэттэр. Итинник санаалар Дьаакыпка үөр бөрө буолан иннигэр-кэннигэр түстүлэр. Быһаарын, иккиттэн биирэ, чэ, ити санааны кытта Дьаакып тоҕо эрэ дьон үктээн ааспыт суолуттан туораан таҕыста, салааскатын тардан испит үтүлүктээх илиилэрэ быаны аргыый ыһыктан кэбистилэр. Киһи дьэ холкутуйбут курдук тура биэрдэ, ким эрэ бу хараҥа аньыыны оҥосторбун көрөн турара буолуо диэбиттии тула өттүн одууласта. Арай тыал тыаһыыра, тыа суугунуура, Дьаакып күн диэки хайыһан туран кэриэс охсунна. Салаасканы хаалларбыт киһи сулбу хааман мастар быыстарынан сибилигин аҕай дьон барбыт суолун устун күлүкүччүйэ турда. Арай хомурахха батыллан соҕотох салааска туран хаалла. Сис угут күөлүн сыгынньах муугар тыал хаары бурҕачытара. Өрдөөҕүтэ уот сиҥнэри сиэбит тыатын ситэрэ сатаабыт ньирээйи мастаах түҥкэтэх түбэҕэ эмиэ чуумпу хатыылаабыта. Арай тыал тыаһыыра. Оҕо лаппа үтүөрүөр дылы Уйбаан тугу да ыйыппат этэ. Кини сарсыарда хараҥаҕа хараҥа. Хараҥаҕа хараҕын хайа көрүөҕүттэн киэһэ утуйуор диэри бу оҕо тоҕо манна баар буолбутун ырытара. Сатыы дьон ити ханна аастылар, туох дьонуй, оҕону тоҕо хааллардылар. Ол эрээри уста Уйбаан бу быстарбыт дьон буолалларын чуолкайдык өйдүүрэ. Оҕо өлбөтөх уонна тоҕо быраҕа баралларый? Тыына тахсыбатах сордооҕо. Уолчаан бастаан аах-маах курдуга, кини иһигэр сылаас ас киирдэҕин ахсын оҕо оҕото өтөн күлэр-үөрэр буолан испитэ. Уста оҕоттон наһаа ырааҕы түөспэккэ дьиэ эргиннээҕини ыйыталаһан өйүн-санаатын билгэлээбитэ. Уолчаан чоп курдук саҥаран-иҥэрэн иһэрэ, ардыгар киһи күлүөҕүн кытта саҥарара. Уйбаан сиргэ сылдьан санаата уолга этэ. Кини ити курдук оҕоҕо улам ылларан испитэ. Уйбаан эмээхсинин кытта бу оҕо инники кэскилин туһунан кэпсэтэн көрөрө. Биирдэһэ наар куһаҕанын саамай эрэйдээх өттүн талан саҥарарыттан ардыгар кыыһырсан тураллара. Уста үгэһинэн бардьыгынаан баран тахсан барара. Киһи бу эмээхсини кытта аны биир эмэ дьоһуннааҕы быһаарсарын ааспыт диэн бүтэһик түмүккэ кэлэрэ. Өр-өтөр буолбата. Уйбаан кытта кырдьыбытын аттыгар олорон наллаан, үүттээн-ааннаан кэпсэппитинэн барара. Уста Уйбаан сүрэҕэр сээбэҥниир, кини көхсүн түгэҕэр саарбахтыыр санаата элбэҕэ. Ол бастатан туран бэйэтэ кырдьан буорайан иһэрин кытта сибээстээҕэ. Быстарыктаах түҥкэтэх түбэҕэ уонна бу араллааннаах кэмҥэ соҕотоҕун кэриэтэ тыыным мананан сылдьар 70-уттан тахсыбыт оҕонньор бүгүн баар, сарсын суох буолан тура буолуо турар дии. Кини эмээхсин эрэйдээйи иннигэр урутаан ол дойдуга айаннаатар ханнык диэн баҕалааҕа. Эмээхсинин кини бэйэтэ тутан-хабан дьаһайан кэбиһиэхтээх этэ, оттон бэйэтэ өлбүтүн кэннэ туох да сиэтин кырамтатын ким да тастын. Онно кини кыратык да кыһаммат. Аны бу оҕо бэйэтэ бэйэтинэн булла дии уонна баран өлө оонньуу сылдьыаҥ дуо ити барахсаны хаалларан билиҥҥитэ тутан сиир ыарыы суохха дылы ол эрээри күн-дьыл халыҥ көмүгэ ыар баттык буолан мииннибит киһитин туох барыта үрдүнэн ааһыан атаҕастыан сөп Уста Уйбаан бэрт өр толкуйдаан маннык түмүккэ кэлэн сылдьар үөс сиргэ олох оннун туойун булар булуор диэри манна үһүөн олорбуттарын курдук олоруохтара Өлүмүөххэ эрэ наада, өллүм да ити оҕом, эмээхсиним, ытым, уоллара бары сир-халлаан икки ардыгар хаалаллар. Бүттэхтэрэ ол дии, өлүмүөххэ, саатар ол үчүгэй олох олохторо эргиллиэр диэри. Биһиги өссө кырдьан буорайан барыахпыт, оттон ити оҕо үө тыстаах үүнэн-сайдан иһиэҕэ. Дьэ ол олохпут силикпит хаһан көнөр, онно тиийбэккэ иэдээн буолар эрэ хайыыр. Оо, кыахтаан буоллар систиир оҕонньорго бара охсон кэлиэххэ баара, хата ол кырдьаҕас сиэрдээҕи сүбэлиэтэ, систиир билэн олордоҕо сиргэ-сибииргэ туох буола турарын. Сэрии хайаата эрэ буоллаа, ол эрэн кини биһиккини силбиһиннэрэр, бардар бараммат сис тыа тоҥ, туох да бэйэлээх күөнүнэн тоҕо солообот хаарынан хаппахтанан сыттаҕа. Кырдьар кырыыс диэн үс саха ама билиминэ уос номоҕоостуо дуо, Уста Уйбаан эдэр, кулан сааһа эбитэ буоллар, манна уот туруору сиэбит түбэтигэр түүнүгүрэн олоруох этэ дуо? Бу тугу да истибэт, билбэт баар эбит, таҥара хара накааһа. Баҕар уолаттарым эрэйдээхтэр тыыннаахтара буолуо. Оттон эмээхсиним биһикки кинилэри тыыннаахтыы көмүтэлээн баран сылдьабыт. Баҕар ити кырыыстаах сэриилэрэ хайа үөбүтэн дьон-сэргэ олохторун дойдуларын булуталаан ньир-бааччы олохсуйбуттара буолуо. Уйбаан кэтэнэн-мананан хаста да систиир оҕонньорго бараары тэринэн баран эмээхсиниттэн уонна оҕотуттан олуллан тохтоон сылдьар. Кини бэйэтин эрэммэт этэ. Хаарга умса түһэн баран кыайан сүһүөхпэр туруом суоҕа диэн куттанара. Оччоҕо бу уораҕай үөлэһэ кырыарар, кыым тахсыбат гына бүөлэнэр. Кини күҥҥэ олорон турбакка букунайар, сайыҥҥы хаһааһыттан баран сөп-сөп сүгэн аҕалар. Туһахтарын кэрийэр, курупааскылар уончалыы хонукка сүтэн хаала-хаала, тыала-хаара хаары кытта аргыстаһан хантан эрэ көбөн, үөр тардыһан элбээн кэлэллэр. Быйыл кыһын бу эргин хаара халыҥ, саас Кэмигэр дьыл быһыытынан кэллэҕинэ уу баар буолуох чинчилээх. Уста үгүс күнүн чааһын оттук маһын бэлэмигэр ыытар. Хата маладьыаһыҥ саас уонна сайын ыраахтан кураанах маһы санныгар сүгэн чугаһаппыта тымныыга, хаарга, тыалга абыраата аххан, кини кыс оройун саҕана оттук маһын элбэхтик бэлэмнээтэ. Сир-уот дугуйдаах дьоҥҥо кытарар уоттан ордук туох да суох, баҕар кырдьаҕас киһини ыарыы буулуо, дэҥ-оһол түбэһэ хаамыа. Киэсэ дьиэҕэ баҕас туһа киһитэ, эмээхсин сүүрэр атаҕа көтөр кыната кини, уста ээр-сэмээр баҕар билэр киһим аатын истиэм диэн санаан көрө-көрө дьон ааттарын ыйыталаһар ол эрээри онтон туһаммата. Былыргы дьон өллөхтөрө. Биир эмэ Уйбаан билэр дьонноро бааллара буолуо да, ону тоҕо ону оҕо хантан билээхтиэй. Биир эмэ кыыс эбэтэр дьахтар аатын сурастаҕына эмээхсинэ сүгүн истибэт. Кинилэри ол туохтарын буолан сурастыҥ, ити оҕо эн көссүүлэргин билииһик дуо диэн саҥалаах саҥалаах оҥорбот. Оччоҕо оҕонньор сиргэ силлээн баран таһырдьа тахсан мас мастыыр. Бүгүн уста туһахтарын кэрийэ сылдьан бээ аны сир-дойду аатын-суолун ыйыталаһан көрүөм. Көр эрэ түөһээҥкин баара, үнүр үнүргэттэн итини өйдүүр да суох. Аҕата эмээхсин аныаха диэри күнүүһүт ээ. Хаһан ити куһаҕан кэмэлдьитин быраҕара буолла, эдэр сааһыгар барыҥныырга барытыгар балыйар, күлүктээххэ күтүрүүр этэ. Оҕонньор биир күн ийэтигэр налыччы чэйдээн баран ирэ-хоро түһээт, уолчаанын ньилбэгэр уурунан олорон наллаан ыйыппыта: «Киэсээ, ол аата Лэгиэнтэй диэн буоллаҕын дии. Тоҕо мин Киэсэбин ээт? Ээ, ити оҕо эн Лэгиэнтэй дииргин билинэрэ буолуо, эмээхсин оҕонньорун сыҥааҕар олорсубутунан барда, уста эмээхсинин ити куһаҕан идэтигэр үйэлээх сааһыгар үөрэнэн биэрбэтэ. Лаппа кыыһыраары гынан баран оҕо куттаныа, аанньалаах кэпсэтии тахсыа суоҕа диэн бу сырыыга тардынна. Чэ-чэ сөп, Киэсэ да буол. Ыы, ыл аҕал эрэ тарбаххын, көр, маладьыас киһигин, эн маннык алаастары эн ханнык алаастары билэҕиний? Биир-биир тарбахтаргар баттаталаан иһиэх эрэ Киэсэ итини үөрүүнэн ылынна. Эһиги олорбут алааскыт аата? Биһиги олорбут алааспыт аата Киэсэ билигин этиэҕэ. Оттон Киэсэ алааһын аатын таһыччы умнан кэбиспит. Бээ, соторутааҕыга диэри билэр этэ эбээт. Киэсэ итини умнубутуттан бэйэтэ да хомойдо. Кини моҕотой эриэн төбөтүн тарбанна быт ыһыа диэн эмээхсин күтүр улахан чаллырҕас тыастаах кыптыйынан күн аҥаара кырыйбыта. Бээ-бээ, туох ким Хайа доҕоор, эмиэ түһэн хаалбыт дуо? Уста күллэ. Суох, суох, түһэ илик, сип-сибилигин. Чэ эрэ, түһүмүнэ оннооҕор эн биир да алааһыҥ аатын билбэккин дии. Эгэ дьоннорун билиэҥ дуо, ороспуой буолан куоппут киһи. Эмээхсин эмиэ оҕонньорун кытта бэрт былдьаһан барда. Оҕонньор бу сырыыга тулуйбата. Сүгүн олор сиргидэх, оҕону кытта кэпсэ кэпсэтиннэр диэн обургутук ордоотоон кэбистэ. Киһи бэрдэ Киэсэ ити хаһыыттан өй киирбит курдук сүр күүскэ кыланна «Тыымпыйа! Тыым!» Уста хамсата олорбут тобугун тохтоон эмээхсинигэр кыыһыра олорбут сирэйэ көнөн хаалла. «Туох диэтин? Тыымпыйа? Кырдьык дуо?» Ыбыргы, аргыый өрөһөлөн, баҕар, атын ааттаах сир буолуо. Эмээхсин эмиэ өс саҕа буолла. Уйбаан эмээхсинин сапсыйан кэбистэ. Оҕотун эриэн төбөтүн күтүр улахан баппаҕайынан имэрийэ олордо. Тыымпыйа диэн хайдах алааһый? Уолчаан тугу эрэ өйдүү сатыырын аҥаар хараҕын быһа симнэ. Оттон уулаах этэ, ол уута уолбута. Ыаллара тула эргиччи олороллор дуо? Ыы, эргиччи. Үрэх ол алаастан тахсар дуу? Үрэх баар. Уста Уйбаан чочумча саҥа туох олорбохтоон баран хонос гына түстэ. Киэсээ, тыымпыйа соҕуруу өттүгэр хатыҥ чараҥ баар дуу? Эй, сордоокаартын оҕолор ити быыка оҕо чараҥы талаҕы билэр үһү дуо? Саҥам диэн саҥара олорор эрэ, эмээхсин эмиэ баппата. Кини ити кыт кини ити кытта кырдьыбыт кыдьыга, онтуттан бэйэтэ да кыбыстар. Ити өстөөх курдук көрөр оҕонньоро ааны сабан таҕыстар эрэ кэтэспитинэн кини туһугар кыһаммытынан бараахтыыр. Оттон боругун тыллаан дьиэтигэр киирдэр эрэ үрдүгэр түспүтүн бэйэтэ да билбэт. Хата оҕонньор эрэйдээх ону барытын тулуйар. Баар, чараҥ баар, биһиги Сиэҥкэлиин онно сылдьыбыппыт, мин өссө онно чыычаахтары, түөстэригэр уонна кынаттарыгар уоттаах чыычаахтары көрбүтүм. Киэсэ дьэ барытын чуолкайдык өйдөөн истэ. Ийэм манна кэлэр киэһэбитигэр алаадьы оҥорбута, биһиги харычааммытын сиэбиппит, кини Киитэ ол хатыҥ чараҥҥа сытара. Эмээхсиэн, ону-маны түөһэ олорума, бу оҕо мин дойдубуттан кэлбит, Тыымпыйа диэн алаас өрүс уҥуор уонна суох, чахчы уох, хатыҥ чараҥнаа тиир буолбат дуо? Онно кини өссө чыычаахтары көрбүт. Оо, оҕом дьэ маладьыас киһи, ыл эмээхсин, чэйдиэххэ эрэ бу. Уста Уйбаан уута кэлэн биэрбэтэҕэ, сүгэнэн баллырдаан оҥорбут кыараҕас оронун хаптаһына кырыыламмыкка дылыта, түү, бэттиэмэ от булкаастаах сыттыга дэриэспэ таас курдук кытааппыт этэ. Киэсэ түүн буоллар эрэ мөхсөр, үлүгүнэйэр, ардыгар баттатар, оҕонньор сөп буола-буола туран Оҕо суорҕанын сабан кумуйан биэрэр, хата бу куобах баттаҕа суорҕан сыыһа хайаан оҕоҕо иҥнэ сылдьыбыта эбитэй, кини ону сөҕө саныыр. Былыр Тыымпыйа эргин куобах мэнээгэр эмээхситтэр үлэ-иис гынан арааһы тигэр буолар этилэр. Ол ордон иҥэн сылдьыбыт эбит буоллаҕа. Бу оҕо Тыымпыйаттан, Уста Уйбаан төрөөбүт алааһыттан быралыйан кэлбитэ чахчы эбит. Былырыын. Ол эргин сут-кураан бөҕө ааҥнаата диэбиттэрэ. Тыымпыйа, тыымпыйа чараҥа, уста Уйбаан симэн сытар хараҕар төрөөбүт алааһын көҕөрөн көһүннэ. Барыта күөх, күөх торҕо. Уйбаан дьоно дьадаҥы этилэр. Кинилэр Тыымпыйаттан сэттэ биэрэстэлээх от үрэх тумуһаҕын хоонньугар туруорбах балаҕан дуомугар кыһыннары-сайыннары олорбуттара. Уол аҕата кыра хачаайы киһи өрүү хаанынан силлээн уһуннук ыалдьыбыта, эрдэ өлүөн да сөпкө дылыта, 50-ун лаппа ааһан баран өлбүт буолуохтаах. Ону Уйбаан үһү-бадах истибитэ. Ол оннугар ийэтэ симмит курдук чиҥ эттээх-сииннээх, киэҥ хара харахтаах, токурдуҥу муруннаах, туруору майгыннаах дьахтар этэ. Хайа омук хаана буккуспутун айбыт таҥарата билэр. Уйбаан биир сайын Тыымпыйа ыһыаҕар дьону батыһан кэлэ сылдьыбыта, онно биир кыыһы таптыы көрбүтэ. Сырдык хааннаах, үрдүк соҕус уҥуохтаах, саҥа эт тутан эрэр кыысчаан этэ. Кыыс Уйбаан ыраахтан одуулаһарын билэн умса туттубута, икки иэдэһэ кытаран хаалбыта. Уйбаан мэктиэтигэр өйө көтөргө дылы гыммыта. Ол күнү быһа кыыһы сэмээр батыһа сылдьыбыта. Кини таҥара дьиэтин остуораһын оҕото буоларын билбитэ, Тыымпыйаҕа ол таҥара дьиэтин көтүрэн илдьэн кулууп гынан туруораллар үһү. Ити күнтэн ыла Уйбаан сүрэҕэ ол кыыска дьулуспута. Элбэх умнулунна. Аҕыйах, бэрт бэлиэ түгэннэр эрэ дууһаҕа сиидэлэнэн иҥэн сылдьаллар. Уйбаан уол оту-маһы тардыалаан көрөр, суолга сүгүн хаампат күөгэйэр кэмэ сүүрбэччэлээх сааһа этэ. Ол сыл сайын эрдэ кэлбитэ, Уйбаан ыһыах кэнниттэн тута от охсуутугар туруммута. Кинилэр өлбүгэ сир дуомнаахтара, Бу үрэх баһыгар ол сир эрэ кинилэри тутар быһыылааҕа. Сайын ахсын уол хотуур ортотугар диэри ходуһатын охсон тэлэкэлиирэ, ийэтэ уонна икки бииргэ төрөөбүт балталара мунньаллара, аҕалара тоҕо эрэ тыымпыйалыыра. Тугу эрэ олус суолталааҕы быһаарсар курдук тыллаһара, ардыгар хас да хоноро. Уйбаан аҕатын ити сырыытыгар үөрэнэн хаалбыта, арай ийэтэ мөҥүттэрэ, күүлэйи хаартыны батар диирэ. Биир киэһэ аҕата кэлээт да уолун Уйбааны ыҥыран маннык эппитэ: «Кытаатан туттуммахтаа, этиҥ Хааныҥ куурда ини, сиргин бүтэрдиҥ да уонча хонукка Тыымпыйаҕа киирэн дьоҥҥо от охсуоҥ. Уйбаан уол итини бэркэ сэргии истибитэ. Кини тоҕо эрэ бу түҥкэтэх үрэх баһа дойдуттан дьонноох сиргэ барыан, кэлиэн баҕарара. Ол арааһа кини эр киһи быһыытынан ситэн-хотон, дуолургаан эрэр бэлиэтэ быһыылааҕа. Болдьохтоох күн туолбута. Уол аҕатын кытта Тыымпыйаҕа айаннаабыттара. Кинилэр таҥара дьиэтэ турар үрдүк тумуһаҕын ааһаат кыракый ампаар дьиэ тиэргэнигэр киирбиттэрэ. Дьиэлээх киһи ыалдьыттары сөрүүн дьиэҕэ ыҥыран киллэрбитэ. Суол дьоно быыппах испиттэрэ сөрүүкээбиттэрэ, дьиэлээх дьахтар ыалдьыттарын хадаҕалаан аһаппыта. Кини хараҕын Уйбаантан араарбат этэ. Ити киэһэ манна хоммокко үс эр киһи утуйар таҥастарын өйүөлэрин хара саадьаҕай кунан сыарҕатыгар тиийэн дьоҕус от үрэҕи өрө батан айаннаабыттара. Кинилэр көс курдук сири хааман сискэ туораан тахсыбыттара. Сотору ньирэй хараҕын курдук төп-төгүрүк ортотугар ыраас уулаах алааска киирэн кэлбиттэрэ. Бу алаас илин саҕатыгар тумул хоонньугар отуу сэмнэҕэ турара. Уйбаан аҕата уонна бу таҥара дьиэтин остуораһа киһи хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаһарга дылылара, билбэт киһи убай-быраат сылдьаллар диэн сөп курдуга. Саҥа сиргэ кэлбит дьон сиэринэн сыт таһааран күөстэнэн тото-хана аһаабыттара, үһүөн үчүгэй баайдык хонон сынньанан турбуттара. Сарсыарда сирдээх киһи ходуһатын былаанын ыйан-кэрдэн биэрбитэ, Уйбаан хотуурун оҥостон бастакы киэҥ тэлиитин саҕалаабыта. Икки киһи уол Киэҥ олуктаах ыраас сир кырсыгар диэри тэлэ охсуу суолун көрөн турбахтаан баран, биирдэрэ оҕуһун миинэн, атына кураанах сыарҕаҕа олорон бэҕэһээ киэһэ киирбит үрдүк аартыктарынан тахсан тыымпыйалыы турбуттара. Уол куйаас оройугар баай хатыҥ күлүгэр тахсан сойбут чэйи ыймахтаат тиэрэ түһэн утуйан куугунатара, күн арҕаа быралыйан түһүүтэ Уйбаан этэ-сиинэ ис-иһиттэн күүрэн, имиллэҥнээн сытыы хотуура иччилээхтик чуубурҕаччы тыаһаан, олуга олом сойууланан Суойууланан барара кини аны сылайбат, тириппэт буолбута. Күн, күөх от сыта, суугуна, уу киһи хараҕын саатырдар дьиримэ, ийэ кус саҥата, Уйбаан хараҕар ыһыахха көрбүт сырдык сэбэрэлээх синньигэс моойдоох, тэрбэччи көрбүт харахтаах кыыһы туналыйан сырдаан көстөрө. Уол күөрэгэй уйатын арыылаан хаалларан баран өтөр-өтөр көтөр, саҥа дабыдал анньыбыт чыычаах оҕолорунан саатыыра, куйааска буһан хаалбатыннар диэн хахха оҥорбута. Көр таптал киһини итинник ууллаҕас сүрэхтиир, кэрэ санаалыыр эбит. Хаһан да аҥаардас таптал диэн суох, дьиҥнээх таптал киһи дууһатыгар соҕотоҕун кэлтэйдии кэлбэт. Киһи көрдө көрөөт бэйэтиттэн туспа, төрүт ыраах санаалаах кини хайдах да таптыан сатаммат. Эн кинини умсугуйа көрдүҥ, кини эмиэ оннук дьикти иэйиинэн сүрэҕэ дууһата ыллыаҕа. Ол. Тустаахтар эрэ сатаан иэйэн истэр ырыалара, айылҕа барахсан хадаҕалаан бэрсибит дьикти үрдүк иэйиитэ. Уйбаан биир киэһэ күн халдьаайыга турар үрдүк тумул тыа отон уктаах чээлэй күөх тэллэҕэр бигэнэ нухарыйан эрдэҕинэ охсубут отунан хотуурун сото турбута. Налыйан наскыйан саймаарыын киэһэ сатыылаан түспүт этэ. Уол отуутун диэкиттэн синньигэс күөх торҕо буруо тыргыйан тахсан, көлүччэ диэки иэҕиллэн киирэн эрэрэ. Ходуһалаах тойон кэллэҕэ, хамнаска үлэлэтэр дьон харахтара дириҥ буолар. Уйбаан аҕата бараары туран эппит тылларын санаан кэлэр. Өссө кэпсэтээри өйүө аҕалта буолуо, төһө сүөһүлээх ыал эбиттэрэ буолла? Уол соччо суолтата суоҕу саныы-саныы үүнүүлээх кулун кутуруга оту охсон куһурҕата сырытта. Уйбаан хаһаайынын күүттэрэ таарыйа соруйан уһуннук охсубута, эчи үлэлии-хамсыы туруохха үчүгэйэ да бэрдэ. Уол үрдүнэн киирэн эрэр күн тиһэх сардаҥатын сылааһыгар бырдах үөрэ эймэнэ көтөрө. Уйбаан ити киһи кэлэн тоҕо кэпсэппэт, сирин көрбөт диэн кыһыйа санаабыта. Сайыҥҥы түүн барахсан туналыйа сырдаан дыргыл сыттаах тэһии салгына чараас солко былаатынан долгуннура дьалкыйан, дьоҕус алаас үрдүгэр бэрт кылгастык уоскуйа, сынньана түһээри тохтоон налыйан турбута. Уйбаан хотуурун санныгар сүгэн, номнуо түспүт өлгөм сииги сыгынньах атаҕынан сиҥнэри кэһэн отуутугар чугаһаабыта. Ким да суоҕа. Чаанньык оргуйан кытыыга тардыллыбыт, күн ахсын күүстээх үлэттэн тураҥхарбыт уол хараҕар күөх окко буспут эт, Тууйастаах араҕас арыы лэппиэскэ ууруллубуттара чуо-бааччы быраҕылла түспүтэ. Уол тугу эрэ уорбалаабыт курдук эргим-ургум көрбүтэ. Кинини тула тыаһа суох күөх түүн иһийэн турара. Ханна эрэ сэбирдэх быыһыгар чыычаахтар бүөмнээн сипсиһэллэрэ. Уол аччыктаабыта утаппыта да бэрдэ күүстээх үлэ киһитэ ханна эрэ баран хаалбыт киһини күүтэ сатыы олорор кыаҕа да суоҕа. Уйбаан саҥардыы олорон илиитин буспут эккэ уунан эрдэҕинэ ойоҕоһун диэки мутук бэрт кыратык тыс гыммыта. Баай хатыҥ анныгар туох эрэ сырдык күлүк элэс гыммыта. Уол этин төттөрү ууран баран одууласпыта, хатыҥ лабаатын анныгар киһи турара. Күөх тумарыктан үөл-дьүөлтэн били ыһыахха көрбүт кыыһа тыаһа суох устан чугаһаан иһэрэ. Уол ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Кини долгуйбута, соһуйбута бэрдиттэн көлөһүн сыттааҕар баахытын эҥээрэ илибирии хамсыыра. Кыыс уу долгунун курдук унаара устан кэлэн уолу утары кумуччу туттан турунан кэбиспитэ. Уйбаан итэҕэйэр маны хайдах да дьиҥнээх дии саныыр кыаҕа суоҕа. Сибиэн, үөр буолбут дьахтар. Итинник санаалар элэҥнээбиттэрэ. Илэ дэриэтинньик кыыс туһунан кэпсииллэрэ өссө моонньугар быалаах үһү. Уйбаан кыыс моонньуну одуулаата. Эриэн быа көстүбэт. Арай бырдах сиэбитэ онон-манан кытаран тахсыбыт. Кыыс чараас тириилээх үрүҥ моонньуттан уол хараҕын араарбата. Ол синньигэс Уураан эрэ ылыахха сөп туналы маҥан кыыс моонньо уолу абылаата. Кини, кини, дьэ өйдөөтүм, дьону ыыттахтара, от мустара. Уйбаан ити санаатыттан куттана быһыытыйда. Кимҥиний? Уол ыйытан баран тоҕо эрэ мичээрдээтэ. Киһибин, кыыс кытаанахтык хардарда. Манна тоҕо кэллиҥ? Ити ыйытыы кыыска Сымнаҕастык тиийдэ быһыылаах, ол иһин кини аргыый от мунньа. Бу таҥара дьиэтин лөчүөгүн кыыһа Балагыай этэ. Өҥ сайын кэлэн үгэннээн турдаҕына Балагыай уонна Уйбаан киһиэхэ биирдэ эрэ бэриллэр, олох дьолунан ыы-быччары туолбут кытыйаттан таптал диэн кэрэ иэйии утаҕын ыймахтаабыттара. Уонча хонуктаах от үлэтэ бу чуумпу алааска кэлэн ааспыта. Ол бэлиэтинэн бачыгырас бугуллар кэккэлэһэ хойуутук туран хаалбыттар этэ. Бу кэрэ алааска таптал сылаас, дьикти тыллара сипсиспиттэрэ. Кыыстаах уол аны күһүн ыал буоларга үлэһэн, тылларын бэрсэн арахсыбыттара. Оччоттон баччаҕа дылы олох сүнньэ киһи эрэйдээх, баҕардаҕын ахсын салаллан испэт кэмэлдьилээх. Уоллаах кыыс суоллара хаһан да бэйэ-бэйэлэригэр тиксиспэтэхтэрэ. Онно тугу уонна кими буруйдуохха сөбө эбитэ буолла. Арай дьылҕа хаан оҥоһуута ини дииргэ эрэ тиийиллэр. Уйбаан оччолорго даҕаны уолҕамдьы ыгым майгылаах этэ. Кини ардыгар бэйэтин быһаарыытыттан бу сир уонна халлаан тутулуктаахтарын курдук санаан ылааччы. Онто сотору буолан баран тус бэйэтигэр эрэ ночооттоохтук эргийэн тахсан ытатар-ыллатар үгэстээҕэ. Ол кэлтэй ночоокко уста Уйбаан сатаан үөрэнэн биэрбэтэҕэ. Уйбаан күһүөрү сайын күрүөнү тоҕо анньан киирбит сылгылары таһаарты сылдьан нэһилиэгин кинээһин баар-суох бастыҥ атыырын атырдьаҕынан саайбыта. Өлүү түбэлтэлээх атыыр уу быттыгын дьөлө аспыт этэ. Ону көрөн турбут дьон туоһу буолтара, сылгыны тыынын салҕаабыттара. Айдаан, сууттаһыы турбута Уйбаан буруйга-сэмэҕэ аан бастаан тардыллар киһи сиэринэн куттаммыта, саллыбыта. Дьон-сэргэ тыла да сүрдээх этэ Уйбаан онтон куотан дойдутуттан ыраах тэлэһийбитэ бырах барбыта. Кини ыыра, Ыыра кэҥээтэр кэҥээн испитэ, тиһэҕэр тэҥнээхтэрэ тиксибит баардаахтара баараласпыт аатырар тайҕаны булбута, Алдан аар тыаларынан Бодойбо Поһомо көмүстээх аты аалыыларынан алыыларынан арҕарбыта. Ол сылдьан аҥаар хараҕын дэҥнээн мэлиппитэ. Уста Уйбаан сааһыра быһыытыйбыта. Ускул-тэскил олохтоох киһи биир күн сиэбэ тэбэнэрэ, нөҥүө күн аатын билбэт гына байара. Ол курдук сир саарбах сылдьан Уста Уйбаан бу саҥарар тумаха кэлэн хорҕойбута. Балачча уһун кэмҥэ шахтаҕа чох хостоонугар үлэлээбитэ. Оннук сылдьан Бүлүү атыыһыта өрүс хаайыытын саҕана эһиил ылыам диэн ыалга хаалларбыт кыыһын көрсөн элбэх дарбаана суоҕуу чуумпутук ойох ылбыта. Ыал баай дьон хамначчыттара кыыс бэрт баардаах сиргэ сылдьыбыт курдук сананара. Уйбаан хатыр итир курдук дьадаҥы олоҕор соччо үөрэнэн биэрбэтэҕэ. Онтон ити икки уолу төрөппүттэрэ сэриигэ баран быралыйдахтара. Шахтаҕа даҕаны уста Уйбаан дьон ортотугар эбэтэр киһи кэннигэр сылдьыбатаҕа, үчүгэйгэ-мөкүгэ өрүү инники сылдьан үлэһит киһи туһугар мөккүһэрэ, охсуһара. Манна даҕаны уста Уйбаан дии уста Уйбаан дуо дэппитэ. Тайҕанан, шахтанан сылдьан илиитигэр киһи хаана умньаммыт, тыына быстыбыт да буоллаҕына, онно бэйэтин хаһан да аньыылаах-харалаах курдук ааҕыныа суоҕа. Эн уруттаабатаххына кинилэр. Олох тутуһуута оннук. Уйбаан ханна да сырыттар олохтон төһө да хомойдор үөрдэр, биир сырдык уран мөссүөнү сүрэҕин киччим муннугар харыстаан илдьэ сылдьыбыта. Ол балагыай этэ. Уста Уйбаан ускул-тэскил сылдьар эдэр кулан сааһыгар көмүс соноругар өйүн сүүйтэрэн дуолургуур да сылларыгар кини киһи олоҕо бүтэр баранар уһуга суох курдук саныыра. Ол оннук буолбатах эбит. Ойон Ойон тахсыбыт күн ортолуур, онтон киэһэрэр, устунан киирэр, имниин сүтэр, тымныйар буолар эбит. Сатамматах дьылҕа син биир сыыһа ытыллыбыт, сыалын булбатах ох оноҕоһун курдук быралыйар, сүтэр. Уйбаан айаккалаан устунан сөтөллөн баран уораҕа уораҕайа сөрүүдүйбүтүттэн сээбэҥнээн туран үөт-түрэх маһынан умайан сыыгыныыр уккунньаҕын анньыалаан биэрдэ, оһоҕор эбии кураанах маһы уурда. Оҕонньор уол оронугар тиийэн оһох барбах көстөр бар сырдыгар биир сири одуулаан олордо. Күтүр улахан модороон баппаҕайынан оҕо төбөтүн сэрэнэн даҕайан көрдө. Хаһан эрэ эдэр кулан сааспар быралыйбыт сирим-дойдум барахсан быыкаа сылаас сорҕото бу сытаахтыыр Тыыннааҕым тухары бу эрэйдээҕи тымныппатах киһи. Уста Уйбаан арбаҕар төбөтө улам умса түһэн истэ. Оҕо куобах баттаҕа суорҕаныгар ыарахан таммахтар түһэн иһэн тохтоон хааллылар. Манна тыал тыаһыыр, хаар-самыыр хадаҕалаан түһэн ааһар түҥкэтэх түбэтигэр сыл сүүһүнэн хонуктара солбуһан аастылар, быралыйа сүттүлэр. Эмиэ күн уһаан, сылаас лаппа биллэн барбыта, Уста Уйбаантан эрэй кыһалҕа кулун ийэтин батыһарын кэриэтэ быстыбакка эҥээрдэһэ сылдьыбыта. Ону бэркэ билэр буолан Уйбаан ол эрэйтэн улаханнык куттаммат да этэ. Кини манна олохсуйбута үһүс кыһынын дьыбара тахсан, сырдаан сылыйан эрэрэ. Бу дьиэ иччилэрин сүрүн кыһалҕалара диэн аһылыктара этэ. Уйбаан кыһын аһыыр аһын эрдэттэн аттаран дьаһанан иһэр буолан син инчэҕэй тиирбэҕэ быстыбатынан олорбуттара. Хаар кыыдамын курдук уста иннигэр элэҥниир курупааскылар быйыл эмиэ сааһырыы мэлийэн хааллылар. Күһүн курупааскы мэнээгин саҕана Уйбаан туһаҕар балачча эмэ иҥнэ түспүттэрэ. Онтон хаһааммыта. Быйыл омуһахтаах балыга иккиэйэх эрэ ордубута. Дьыл этэҥҥэ кэллэҕинэ туу угуохха диэри ол хаһааһа кыл имэрийэ тиийиэн сөптөөҕө. Уста оттор маһын кыстаан баран хатыҥ үөстээх сылбархай уунан итии киллэрэ түспүтэ, бүгүн курупааскыга ииппит күһүҥҥү туһахтарыгар олорчу эһитэлиир санаалаах. Сааскы тибии хаар суба аҕыйах хонугунан суолу-ииһи сабыаҕа, туһах сиргэ иитиллибитинэн хаалыа суохтаах. Маскытын бараайаҕыт, халлаан ичигэс, уста аанын сабан тахсан барбыта. Кини уоллараны туһах кэрийэригэр хаһан да илдьэ сылдьыбат. Киэсэ иччитин сайыспыт ытын дьиэ баҕанатыгар баайа баайан астаһа хаалбыта. Уйбаан бу күһүн кыһын даҕаны туһахтарын үөл тыаны бата киэҥ сиринэн иитэлээбитэ. Оҕонньор көннөрү төгүрүһэн турар кыл туһахтары эһитэлээн бэргэһэтин иһигэр анньыталаан испитэ, халлаантан сырдык сааскы күн чэмэличчи тыгара, аччык, дьүдьэх кырдьаҕас киһи маннык кэмҥэ уһун кыһын быстыбытын, ырбытын билээччи, оҕонньор хара күүһүнэн иннин диэки дьүккүйэрэ, кини икки бочугураһа уонна биир курупаасканы ылан ботуоҥкатыгар уктубута. Уста Уйбаан. буор хайа тэллэҕинэн ааһар үөл тыа саҕатынааҕы туһахтарын кэрийиэн иннинэ сынньана олорбута. Бу үөл тыаны уҥа түһэн балачча эмэ хааман оннооҕу туһахтарын кэрийэн кини дьиэтин туһаайыаҕа. Эмиэ саас иһэр, сэрии бара турар бадахтаах, уста түһээтэҕинэ өрүү уот ортотугар сылдьар буолар. Унньуктаах өһүөннээх кыргыһыы турда бу кыһыны быһа халлаан уота өрө күүдэпчилэнэн умайан таҕыста. Ол былыр-былыргыттан кыргыз сыыстарбат бэлиэтэ. Сэрии бүппүтэ буоллар былырыын саас эбэтэр бүгүһүн хоту диэки түспүт дьон барбыт суолларынан төннүөх этилэр, туох да биллибэт. Киэсэ оҕо туой Эбээ Балагыай диэн кэпсээн тахсар ээ. Ити куобах баттаҕа суорҕан дуомун ол Балагыай эбээ биэрбит үһү. Ол эмээхсин ити тоҕо кэпсииринэн аара хаалбыт. Кини буолуо дуо ама? Кини курдук. Кыыс, дьахтар киһи мин курдук быралыйан хаалыа дуо? Кэргэҥҥэ тахсан ыал буолаахтаатаҕа. Ол эрээри мин саастыым дьахтар хайаан ол көс дьону батыстаҕай? Ама Балагыайым илиитин сылааһын иҥэриммит, кини тарбаҕынан тутан-хабан тикпит суорҕанын оҕото миэхэ тиксэн кэлиэ дуо? Сыыһа туттуу, уолҕамдьы дохсун хаанынан бу сур бөрө курдук соҕотоҕун сырыттаҕым, оо, олох обургу хайа бэйэлээхтэргэ сылаас сымнаҕас олбоҕу тэлгээн биэрэриҥ буолла, оттон мин иннибэр киһи хараҕар көстүбэт тыһы кылыыгын иитэн аххан биэрээхтээтиҥ. Ол эрээри икки тобукпар сөһүргэстээн түһэн, үҥэн-сүктэн сордоммотум. Бэйэбиттэн кэлэнэрим, дьылҕабын кыранарым диэхтээн ол таптыыр кыыспын кытта олорбокко, олоҕу билбэккэ бараатаҕым. Аньыыны-хараны оҥорбут да буоллахпына кыһалҕа кыһайан тыыммын мананнаҕым буолуо. Көмүһүнэн көнөр, харчынан хаамар кэмнэр да бааллара. Эй, чэ, аны кэлэн ону-маны ыатаран да диэн инним кылгаата, олоххо аны сордоммокко бүтэр уһукка тиийэрим буоллар, аны да турбутунан оҕуттарбын ханнык, бээ эмиэ баллыгырыы олорон хаалаары гынным дьиэбэр тиийэн. Оҕонньор туран тайах маһын диэки илиитин уунан эрдэҕинэ, бастаан сир, Тыа тулалаан турар хайалара ханна эрэ мэлис гынан хааллылар. Ону кытта тэҥҥэ Уйбаан кэннигэр хабараан тыас барчаланна. Уйбаан «Тыый!» диэн улаханнык саҥаллайаат, имигэстик эргиллэ биэрдэ. Ити тухары туох буолбутун бу диэн өйдүүр кыаҕа суох. Уйбаан өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ ыраах күн аннын диэки турар хайалар тэллэхтэрин бата хара буруо субуллан иһэрэ. Буруо налыы сиһи батан уҥа диэкиттэн киирэр айан бэлэһин бүөлүү турар буор хайа тэллэҕин туһунан түһэ турда. Ол аас буруону кэнниттэн көрдөххө кытыаста умайа сылдьар уот эбит. Уот буор хайа кэтэҕин диэки салаллан иһэн мэлис гынан хаалла. Чочумча тугу эрэ кэтэспит суостаах чуумпу турбахтаата, онтон дэлби барар тыас бүтэҥитик ньириһийдэ. Тоҥ сир өрөһөтүгэр таптарбыт буур тайах курдук дьигиһис гынан ылла. Ити кэнниттэн тула туох барыта иһийэн, ньимийэн кумуччу туттубукка дылы буолла. Бу тугуй? Туох дэлби барда? Ити туох хара буруотай? Туох умайда? Устойбоон төбөтүгэр араас санаа киирэн таҕыста. Кини сүрэҕинэн алдьархай тахсыбытын сэрэйдэ. Киһи куһаҕаны хаһан да сыыспат. Сүрэҕэ-быара өтө таайар. Устойбоон бу түбэни Булуоҕуттан күөлгэ тыаҕа сырыттаҕына, кыырай халлаан өрөһөтүнэн өрө мэҥийэн тыаһаан-ньирилээн ааһар көтөр ааллары умсугуйа көрөн хаалара. Кини билбэт, санаан да санаата тиийбэт сирин-дойдутун хаһан да харахтаабатах дьонун-сэргэтин кытта ситимниир, чугаһатарга дылы гынар сөмөлүөттэрэ бу суор эрэ кыланар дойдутугар кэрэтик да көстөллөрө. Уйбаан санаатыгар далбаатаан бырастыылаһан хаалар идэлээҕэ. Ол күн кини дууһатыгар киэн туттуу, сөҕүү-махтайыы долгуна биллэн ааһара. Түүн күнүс көтөн биэрээхтииллэр. Туой илиитин тус арҕаа илинтэн тус арҕаа ааһаллар. Ити сөмөлүөттэри көрдөрөрө Уйбаан сэрии туһунан саныы биэрэрэ. Ол дойдуга сэп-сэбиргэ лас-үөл таһар барахсаттар буоллахтара диэн судургу быһаарара. Оттон субаҕай кини хараҕын далыгар тахсыбыт соһуччу уонна дьулаан көстүү устуойбаан кутун көтүтэн кэбистэ. Кини тохсунньу тымныытыгар ойбоҥҥо киирэн тахсыбыт далга хааллан турар ырыган убаһа курдук уҥуох-уҥуоҕа босхо барда. Мэктиэтигэр түҥ-таҥ буолла. Кэлбит сирин хотутун соҕуруутун араарбат курдук турукка кииритэлээн таҕыста. Кини туһахтарын кэрийэрин тохтотон кэлбит суолунан төннөн дьиэтин диэки умса төннөн түстэ. Ыгылыйда. Төһө да ыгылыйдар Уйбаан бэйэтин мөҕүттэр кыранар, ону аахсыбакка сүрэҕэ түөһүн иһигэр быкпакка куолайын ыга анньан аны тыынын хаайан барда. Уста уоскуйа түһээри хаары ытыһан ылан түөһүгэр тутта, сирэйин ньууххайданна, ол эрэ кэнниттэн хараҕа арыый сырдыырга тыынара холкутуйарга дылы гынна. Дьиэни, дьиэни була охсуохха. Оҕонньор туох баар быыһыыр-абырыыр кини уол ураҕайын дуомугар баарын курдук санаахтыыра баа буолуо дуо, алдьархай тахсыбыт сириттэн улам тэйэн истэ. Уста Уйбаан хара улар хонон турбут чигдитин саҕа тиэргэнигэр дьэ киирэн уоскуйа сатаан тэпсэҥнии көхсүн этитэ турда, аан аһыллыбытыгар «Эһээ кэллэ» диэн Киэсэ үөрбүт чаҥкынас саҥата чаҕаарыйда. «Хайа, бүгүн тоҕо эрдэлээтиҥ?» эмээхсини наһаа эрдэ төннүбүтүн дьиибэргии санаан ыйытта. Оҕонньор кырдьыгы бу дьоҥҥо этэн туһамматын билэр этэ, ол эрээри сымыйалыан кэрэйдэ. «Сорҕотун харсын кэрийиэм» диэтэ олорбохтуу түһэн баран. «Бээ, эһиги туох да тыаһы истибэтигит дуо?» «Истэн-истэн, саа тыаһын курдук баара, бу дьиэбит хамсаан ыларга дылы гыммыта. Ити туох ааттаах дэлби баарта буолуой?» эмээхсин иҥиир сап хата олорон саҥарда. Уоллара үр да үр буолбута, Киэсэ эмиэ истибит киһи быһыытынан бигэргэттэ. Дьарапалаан суулунна быһыылаах, үөһэнэн ньирилэһэн ахан ааһааччылар дии, буруотун көрдүм, уста остуолга кэлэн умса туттан олордо. Бу иэдээни, эмээхсин туран оҕонньорун иһитигэр итии уу кутта. Бэҕэһээ киэһэ ордорбут үөлүллүбүт аҕыйах мундутун аҕалан остуолга таммалатта. Ол дьарапалаан сууллубутун биллэхтэринэ кэлэллэрэ буолуо. Ону-маны көрдүм-иһиттим диэн тылга дуостал тииһээйэҕин, бэйэлэрэ буллуннар. Аны эйигин эрийэ сылдьыахтара, эмээхсин оҕонньоругар өй уга сырытта. Эмиэ тиэрэн эрдэн эрэр бу эмээххин, Уйбаан сапсыйан кэбистэ. Чэ, оччоҕо кытаат, эмээхсин өс саҕа буолла. Уйбаан сылаас киллэрэ түһэн баран таһырдьа тахсан мас мастаата. Ити сылдьан санаата барыта сөмөлүөт сууллубут сиригэр, Кэнникинэн бэйэтин сэмэлэнэн барда. Тута баттаан, иэдээн тахсыбыт сиригэр тиийбэккэ баара. Уйбаан ону-маны иһиллиир, кэтэһэр курдук туттар. Киэсэ кыһыны быһа таһырдьа турбут соҕотох уостаах саатын сууйда-сотто, хаппыт саанан умунуохтаат хаппыт сыанан умунуохтаата. Кини аттыттан Киэсэ арахсыбакка, ону-маны ыйыталаһар эр киһибин буолан сааны ботуруону тутар-хабар, Уйбаан киэһэ ахсын Киэсэни бэйэтин бэйэтэ утутар. Ону иккиэн бэркэ сөбүлүүллэр. Кыратык буолары-буолбаты кэпсэтэллэр, Киэсэ өрүү кус сыгынньаҕын сыгынньаҕын утуйар, оҕонньор хатыылаах ытыһынан оҕо көхсүн иһин имэрийэр. Сороҕо бороҥ, үксэ маҥан сиппит куобах баттаҕынан аттарыллыбыт тигиллибит суорҕаны Уйбаан эргим-ургум тутта, иннэ суолун сабын сирийэн одууласта. Тугу көрдүгүн эһээ? Ээ, суох тукаам, бэйэм. Чэ, утуйан хаал. Бээрэ, һыллай, бу суорҕаны эйиэхэ ким биэртэ диэтиҥ этэ? Эбээ балыгыай диибин ээ, эйиэхэ хаста да эттим дии. Киэсэҕэ үйэ ити суорҕан өҥөтүн умна охсубут дуу эбэтэ, эбэтэр оҕонньор мээрититтэн салҕан эбитэ дуу аргыый унаарытта. Кини мантан ырыых-ыраах хаалбыта, оттон Өрүүнэ, Өксүү, Торопуун, эбээ балыгый, Уолчаан саҥата улам симэлийэн, устунан хараҕын симэн кыламаннара ибир хамсаан утуйан барбыта. Эбээ балыгы, ама кини буолуо дуо? Уйбаан дойдутун дьонун биир-биир өйүгэр аттарын көрөр да бу киһи диэн чопчу балыгыайтан ураты өйдүүр киһитэ суохха дылы. Элбэх сыл аастаҕа. Оҕонньоор, киэһэ ахсын ити оҕо суорҕанын туох ааттаах ыаһайалаатыҥ? Ол туох суорҕаный ээ? Эмээхсин итини да таах истэн кэбиспэтэ. Эй, баллыгыраабакка олор, Уйбаан этэрбэһин устан ынчыктаста. Уста сарсыарда бэрт эрдэ турбута. Оһоҕун уотун күөдьүтэн, тигинэччи оттон кэбиспитэ, таһырдьаттан тоҥ үөлүллүбүт мундуну киллэрбитэ, хатыҥ үөстээх итии ууну испитэ, Кини сиэбигэр аҕыйах ботуруону, тоҥ мундуну уктубута, оҕонньор саҥата-иҥэтэ суох кураанах ботуоҥкатын сүгэн тахсан барбыта. Кини бэҕэһээ төннүбүт сириттэн саҕалаан туһахтарын эспитэ, аллараа үөл тыаттан курупааскалар көппүттэрэ, биир курупааска талах быыһыгар саһан олорон хаалбыта. Уйбаан ботуруонун харыстаан уонна мээнэ тыаһыыры-ууһууру абааһы көрөр буолан ыппатаҕа. Кини соҕуруу тыаҕа бара сорумматаҕа. Оннооҕу туһахтарын кэлин анаан-минээн кэлэн эһэтэлиэҕэ. Ити ыккардыгар сааскы күн оройо буолбута, Уйбаан ньаалбаан иһиккэ хаары симэн иинэҕэс хахыйахтартан туос хастаан уот оттунардыы тэриммитэ. Киниэхэ испиискэ диэн суоҕа, хататынан бэлэм илдьэ сылдьар кыатыгар уот сахпыта. Уу бэрт сотору оргуйан буруолаан барбыта. Уста олорон эрэн кыратык чыпчылыйах түгэнэ утуйан ылбыта. Кини сиргэ сырыттаҕына ити үгэһэ. Этэ-сиинэ чэпчээн уһуктааччы. Уйбаан хатыҥ үөстээх салгын уонна буруо сыттаах итии ууну астына испитэ, мундутун сиэбитэ. Мунду тоҥон баран барбах сылыйдаҕына ордук минньигэс, тотоойу буолар. Кини аһыы олорон бэҕэһээ сөмөлүөт сууллубут. Буор хайатын тэллэҕэр хайдах гынан курдары тиийэрин былааннаан көрбүтэ. Уйбаан үрдүк арҕаһы аллараа бата барарга быһаарынна, арҕас хаарын өрүү тыал хастыы охсоруттан наһаа халыҥнаабатаҕа чуолкай. Хомурах сорох сиринэн киһини холкутук уйара да буолуо. Оттон наар намталы баттахха быйыл кыһыҥҥы хаар киһини хара быарынан сыттаҕа. Ол айылааҕы туох киһитэ солуой. Оҕонньор саатын туора сүгэн наар хайа дьогдьуур өттүн бата айаннаата. Таайбыт курдук, хаар чараас оттон быһыты түһэр билиилэр хомурахтара киһини холкутук уйар эбиттэр. Онтон санаата көнньүөрбүт уста тиритиэр диэри үлүһүйэн хаамта. Кини күн өссө да үөһэ турдаҕына буор хайа бэтэрээ тумсугар кэлбитэ. Хайа нараа иэдэһэ бүттүүнэ үөл, ыччат тыанан саба үүммүт этэ оҕонньор сөмөлүөт сууллубут хайысхатын чопчу өйдөөн хаалбыт буолан мунаарбата. Быһа ити тыаны батардыы хаамта. Кини лаппа чугаһаан иһэн көрбүтэ киһи харатынааҕар модьу титириктэр төбөлөрө хотуурунан далайбыт кэриэтэ чочоһон тураллара. Самолет солоон ааспыт тыата аартык курдук аҥайан көстөрө. Ыраах эмиэ атын хайа сирэйин туһунан хаар хара тордоҕунан бүрүллүбүтэ көстөрө. Уйбаан тоҕо эрэ саатын илиитигэр бэлэм туппута. Кини бэркэ иһэринэн аргыый чуга чуҥнаан хайа сирэйинээҕи халыҥ хомурахха самолет кутуруга эрэ быгар гына батары түһэн сытарыгар тиийбитэ. Сөмөлүөт титириктэри үлтү солоон түһүүтүгэр уонна хомурахха батары түһүүтүгэр кынаттара булгу барбыттар быһыылаахтара, кыһыл сулустаах уһуктара чочоһон ыраахтан көстөллөрө. Устойбаан маны көрөн баран чахчы салла санаабыта. Хаар мууһуран киһи сыгынньах илиитинэн хаспат буолбут этэ. Оҕонньор бөөлүүҥҥү тоҥоруу мууһурдубут хомураҕар уйдаран самолет иннигэр тиийбитэ, күүстээх дэлби тэбииттэн тоҥ сир кытта логлу ыстаммыт этэ. Тимир чаарпата чарпата күөрэ-лаҥкы ыһыллан сыталлара, өссө да хара тордох буруо бургучуйара. Оҕонньор сөмөлүөт иһин өҥөйөн көрөр санаалааҕа. Кини бэркэ сыралаһан быһах биитин курдук кырыылардаах, үлтү кумаламмыт тимирдэртэн кытаахтаһан үөһэ ыттыбыта, кэҥэрдии тимир сылаас сыта, өссө туора ыарахан сыт-сымар кини муннугар саба биэрбитэ. От күөҕэ кырааскалаах ыарахан кутуу тимирдэр чочоһон, булгу баран сыталлара. Уйбаан бэйэтин нэһиилэ батар хайаҕаһынан ыраастаан таһааран иһирдьэ өҥөйбүтэ. Ыраах түгэххэ халыҥ уллуҥнаах саппыкы көстөрө. Оҕонньор итини көрөөт бокуойа суох иһирдьэ киирбитинэн барбыта. Кини күөхтүҥү ыарахан тимирдэр сэрии сэптэрэ буолалларын билбитэ, пулеметтар, пушкалар быһыылаахтара, уста саппыкылаах атахха тайаммытынан тайаммытыгар онтукайа дьикти баҕайыта босхо баран хаалбыта. Оҕонньор лис курдук ыарахан саппыкыны ньылбы тардан ылбыта, тобугунан быһа ыстаммыт киһи аҥаар атаҕа буолан хаалбыта. Атах иҥиирдэрэ саллыбыраан түспүттэрин көрөөт хараҕын быһа симмитэ. Хаан ыарахан сыта биллибитэ. Уйбаан киһи хаанын көрбөтөҕөр аатан хайдах эрэ сүрэҕэ көбөргө дылы гыммыта. Кини им балай түгэххэ киирэн ити атах иччитин көрдөөбүтэ. Киһи тугу да булуох дьаабыта буолбатаҕа. Ол бу эриллибит токуруйбут тимирдэри сыҕарыталыы, анньыалыы сатаабыта да туһа суоҕа. Бу айылаахха туох тыынар тыыннаах ордуо эбитэй? Кини иһирдьэ олорон уоскуйа таарыйа ону-маны чинчилии одууласпыта. Устуйбаан нэһиилэ орҕостон аара туруору аара туруору анньан хаалларбыт саатын ылан мааҕыҥҥы суолугар төннөн түспүтэ. Ити аата лүөччүктэртэн туох да орпотох, ити биир сордоох тимир анныгар баттатан сыттаҕа. Билигин хостоон да аны син биир кыайан көмүллүбэт. Аны саас сир ирдэҕинэ хонук-хоно тэринэн кэлэн дьаһайан көрүллүө, бөрөлөр эрэ булбаталлар. Уйбаан тириппитэ кыратык ааһыар диэри сөмөлүөт сэмнэҕин аттыгар олорон уоскуйа түстэ. Кини аа-дьуо туран саатын сүгэн тайаҕын илиитигэр тутан хаама турда. Кини сөмөлүөттэн лаппа тэйэн дьогдьуур чараас хаарыгар үктэнэн туран кэннин хайыста. Ити дьон бачча ыраах айаҥҥа хайаан да өйүөлээх туруммуттара чахчы. Көр, ону өйдөөн хасыһан көрбөтүм ээ. Баҕар, тугу эмэ киһи сиирин Оҕонньор ити санаатын кытта төннөрдүү икки-үс хаамыыны оҥорон баран тохтоото, онтон төбөтүн быһа илгиһиннэ сапсыйан кэбистэ. Тыала тибиитэ суох саас этэ. Айылҕа барахсан сир ийэни сылаас, намчы илиитинэн күн ахсын сэрэнэн-сэрэнэн бигииргэ дылыта, ол аайы от-мас иэнэ ирэн, толооннор уонна сис күөллэрин хаардара хаптайан, мэктиэтигэр муустара көҕөрөн көстөллөрө. Чаҕылхай чуумпу күннэр сир ийэни суойуулаахтык киһи хараҕар көстөр биллэр гына уларыта охсоллоро. Бэл устой бааннаах үүтээннэрин дуомнара сыттыын чэбдигирдэ, сааскы салгын муннукка түгэххэ тиийбиккэ дылыта. Киэсэ уонна уоллара таһырдьаттан киирбэт буолтара. Эмээхсин айдаана ол этэ. Устой баан Саас буоллар эрэ уҥуох уҥуоҕа ууллан сэниэтэ эстэн хаалааччы, ол хаһан да тото-хана аһаабатыттан үгүстүк түбүгүрэриттэн быһыылааҕа. Оттон быйыл оннук чинчи тоҕо эрэ биллибэт, кини сирэйин салгын сиэн, сүүһүн уонна омурдун сурааһыннара өссө дириҥээбит курдуктара. Халлаан сылыйан Уйбаан эһиилги оттук маһын сыта-тура эрбэммитэ хас да хонно. Чэбдик ыраас салгыҥҥа нуһараҥҥа үлэ-хамнас тахсымтыы. Оҕонньор утуйар таҥастарын таһааран салгылатаары аргы мас оҥорон баран лэкээҕэ күн уотугар сыламныы олордо. Кини аттыгар Киэсэ ытыныын оонньуу сылдьаллар. Уйбаан бу нухарыйа олорон түһээтэ. Бэрт өрдөөҕү, үйэ аҥаардааҕы өҥ-тот сайын, төгүрүк алаас, баай лабаалаах хатыҥ төрдө, балаҕыай кыыс уһун, хойуу суһуоҕа бураллан сытара. Кыыс ити суһуоҕунан күлэ-күлэ кинини саба тарпыта, ыаммытынан үүт курдук туох эрэ ураты нүөл сыт Уйбаан этин-сиинин устун дьырылатан киирэрэ. Уоллаах кыыс куобах баттаҕа суорҕаҥҥа сыбыс-сыгынньаҕын күөлэһийэ бэйэ-бэйэлэрин муомалаһа оонньообуттара. Бу сымнаҕаһын, сылааһын, балагыай лаһыгыраччы күлэрэ, Уйбаан балагыай итинник кэрэтик күлэрин аан бастаан иһиттэ. Уста умса баран иһэн өрүһүнэн соһуйан уһугунна. Тууй-сиэ, утуйан хаалбыппын дии Оҕонньор соһуйбутун аһараары улаханнык саҥаллайда. Кини дьиҥэр үтүө да түгэни биллэ. Балагыай сыгынньах сытарын аан бастаан көрдө. Тоҕо ити суһуоҕунан миигин саба тарта? Дьикти, арааһа биһиги ситэ билбэтэх кэрэбитин мин ити түһээн көрдүм. Тоҕо? Сотору өлөрүм буолуо дуо? Эбэтэр кини туох эмэ буолла дуу? Киэсэ, эбээ Балыгай мантан ыраах хаалта, кэлсэн испитэ диир ээ. Уйбаан тиэргэҥҥэ турар кураанах тииттэри көрбөхтөөтө: «Киэсэй, утуйар таҥаскын манна таһаар эрэ, салгылата түһүөххэ бу үчүгэйгэ». Уолчаан дьиэҕэ тэп гынан хаалла. Сотору буолаат ааны аһан, соһон, сыһан аҕалан, утуйар таҥаһын дуомун дүлүҥҥэ уурталаата. Аан ситэ сабыллыбакка хаалбытынан эмээхсин тугу эрэ айдаарара иһиллэрэ. Уйбаан оҕо утуйар таҥаһын аргы маска ыйыталаата. Кини куобах баттаҕа суорҕаҥҥа сүүһүн анньан турбахтаата. Киһи санаа хамначчыта диэн уот харахха эппиттэр. Букатын буолбатаҕа да оннук этэ дии санаатаххына, дьиҥнээхтик ылыныаххын, үйэлээх сааскар итэҕэйиэххин сөп. Син эмиэ ол кэриэтэ Уйбаан быһа сабаҕалаан бу балагыай илиитинэн тыынын сылааһынан тигиллибит суорҕан эбит диэн түмүккэ кэлбитэ. Балагыай Ынчыкка маарынныыр саҥа дорҕооно оҕонньор көхсүнэн ыгыллан таҕыста. Хордоох, куттас эбиппин. Ол биир атыыры наай гыннар үс сайын от охсон боруостуох этим. Ол оннугар таптыыр киһибин кытта олох олорон ааһыам этэ. Итинник санаан баран оҕонньор кыбыһынна. Бу да эмээхсиним эрэйдээх туох куһаҕаннаах буолуой, арай тыллаах эрэ, арааһа акаарытыҥы буолан мин обургу ыарахан тыыммын уйан баччаҕа кэллэҕэ. Эдэрбэр киһи бөҕөлөөх этим буоллаҕа, ол сэтигэр сэлээнигэр сур бөрө курдук соҕотоҕун олоҕум уҥуоргутугар чугаһаатаҕым. Уйбаан бу сырыыга бэйэтин тоҕо эрэ тупсарына сатаабата. Кини кэлин туой олоҕор ситиспэтэх, мүччү туппут түгэннэрин саныыр, ардыгар кыранар, ол эмиэ олох барахсан киниэхэ бэрсэ түспүт үөрэҕэ быһыылаах. Эһээ, киирэр үһүгүн, Киэсэ оҕонньор сонун тэллэҕиттэн тардыалыы турбута. Бээ, билигин туох аатта ыксаллаах эмээхсиний, доҕоор? Устой баан көнньүөрэн хаалбыт саҥата иһилиннэ. Кини оҕону ылан көтөҕөн лэкээҕэ олордо биэрдэ. Саатар бу киһини суолун төрдүгэр киллэрэр киһи. Сааскы халлаан саҥардыы көҕөмтүйэ сырдаан эрдэҕинэ устой баан таҥнан хачыгыраата. Оһоҕун уотун сөргүтэн, чаанньыгын сылыта уурда, бэйэтэ таһырдьа киирдэ таҕыста. Онтон олоро түһэн хатыҥ үөстээх уутун истэ, хаппыт быччыкыны кучур-хачыр ыстаата, ньаалбаан иһитигэр үөлүллүбүт мундуну буспут курупааска аҥаарын ыыра тардан укта, саатын ылла, ааны күүскэ сапта. Уйбаан таһырдьа хоммут ытын батыһыннаран соҕуруулуу-арҕаа хайысханы тутуста, сэндэгэ тыаҕа хаар улаханнык хаптайбыт, үктээтэх ахсын тостор тыас ыраахтан иһиллэр. Онтон намыһах сир, эниэлэр тэллэхтэрин хаардара киһини көҥүл уйаллар. Уста бу сырыыга итинник сири батан хаама сатыыр. Туох да көтөр-сүүрэр суола ииһэ биллибэт, хойуу ыркый тулатыгар быйыл кыһын тыһылаах атыыр тайах туран, өр аһаан баран, ханна эрэ бэрт соторутааҕыта дьаадьайбыттар. Арааһа тула өттө хайалаах буолан тыалтан, тымныыттан хорҕойон уһаатахтара дии санаата тыа киһитэ. Устойбаан күн ортото ааһыыта уот оттон өл хаба түстэ, эмиэ хаампытынан барда. Уоллара бастаан Утаа көҥүл босхо барбычча уһаты-туора сүүрэкэлээн баран иччитин кэнниттэн батыһан истэ. Ыт биир сааһын туолуор дылы өйдөммөт, мэник кэмэ. Онтон ыт өйдөнөр, булчут ыт өһөс хаана киирэр, улаатымсыйар, үчүгэй ыт 7-8 сааһыгар диэри киэҥ сырыыны сылдьар, улахан булду батар, оттон бу ыт эһэҕэ-тайахха идэтийэн бултуур кыаҕа суох. Уста Уйбааҥҥа аны улахан булт кыайтарбат, ыт иччитин батар. Оҕонньорго билигин кубу куһу-куобаҕы тутар эрэ ыт наада, оттон уоллара да онтон ордор чинчитэ көстүбэт, тииҥи кииһи үрүө эбитэ дуу, оннукка үөрэтиэххэ наада. Иинэҕэс талах эҥийэлээх синньигэс үрэх хаары көҕөрө тунаарар, сир-дойду төһө да иччитэх турдар, дьыл түөрт кэмиттэн тутулуктаах, уларыйа-тэлэрийэ турар. Быһайын манах Манан туох да ааспат кутата сыппыта буолуо, уста хаһан эрэ быһа охсон ааһар сайыныгар оннук этэ. Кини бу толоону оол көстөр кураанах тииттэринэн ааспыта. Сир киһитэ хаһан, ханан быһа охсон ааспытын ол кэмҥэ дойду хайдах көрүҥнээҕин, туох бултааҕын өрүү ахта саныы сылдьар. Уста ити истэҕинэ кэтэх өттүнээҕи тыа быыһыгар туруйа кыланан унаһарытта. Онтон ханыыта кылгас-кылгастык чуһуурбахтаата. Көр эрэ, тоҥот туруйата барахсан хайыы-үйэ кэлбит, ити аата кыһын бүппүт. Мантан инньэ бастакы көҕөн кэлиэ. Эрдэлээн кэлбит көҕөн тыа саҕатынан алаас үрэх сирдэринэн уу көрдөөн намыһаҕынан тэлээрэ көтөн ааһыа. Күөх баттаҕа хоҥор көп түүлээх түөһэ күн уотугар килэбэчийиэ, лис курдук ыарахан бастакы көҕөнү илиигэр ылаҕын, быйыл дьиэм таһынааҕы маарга күл ыһарбын умна мэйиим көтөн хаалбыт эбит дии, чэ бээ бөҕү-сыыһы кутуллуо, ити субу кэлбит туруйа сис маарыгар олохсуйар төрүүр-ууһуур сирин булуммут өрөгөйдөөх хаһыыта уста Уйбаан санаатын көтөхтө, көхсүн сырдатта. Кини тоҕо эрэ уолаттарын туһунан эмиэ тэһэ астаран санаан кэллэ. Баҕар кыайыы кээлтин билбэккэ сылдьар киһи эбит да буоллахпына көҥүлүм. Уйбаан ол үөрүүнү билбэккэ сылдьарыттан өссө тоҕо эрэ үөрүөх санаата кэллэ. Ол аата кыайыы да буолбут буоллаҕына, кини эмиэ кыттыстаҕа дии. Хата ол сүҥкэҥ үтүө сонуну систиир оҕонньордуун иккиэйэҕин билиэхтэрэ. Үөлээннээҕим хата билэн олордоҕо. Оо, оттон мин да истиэм билиэм буоллаҕа. Оҕонньор күнэ киэһэрэн эрэрин дьэ өйдөөтө, хаамыытын эбэн биэрэ сатаата. Систиир оҕонньор үүтээнэ бэрт өрдөө Өрдөөҕүтэ мас элбэхтик уонна кэлимник кэрдиллибит сирин нөҥүө өттүгэр уһун, синньигэс күөл кытыытыгар, лиҥкир тииттэр анныларыгар баар этэ. Уста Уйбаан үрдүк чөҥөчөктөр көстүтэлээн барбыттарыгар чугаһаатым ээ дии санаата. Манна хаһан эрэ бириискэ аһаары, тэринэн баран өлгөм көмүстээх сиргэ көһөн хаалан бырахпыт түбэлэрэ быһыылааҕа. Уонна туохха бачча киэҥ сири кэрдиэхтэрэй? Чөҥөчөгөттөн сылыктаатахха, баай тыа үүнэн турбут эбит, ырааҕын кэрийбэтэх буоллахтарына өрүһүнэн уһаарыахтарын сөп. Кыһынын баҕас саҥарар тумуһах бу турдаҕа дии. Маһы онно да тиэрдиэхтэрин, хоту муораҕа да киллэрэн уһаарыахтарын сөп. Устойбаан күүскэ хааман көлөһүнэ сүүһүгэр сарт түстэ. Кини эргэ истээх бэргэһэтин сэгэччи анньынна. Оҕонньор тиийэн сынньанар утаҕар чэй иһэр, дьэ ол кэннэ систиир сэһэнин истэр баҕалаах. Уйбаан үүтээҥҥэ чугаһаан, сирэйдиин-харахтыын сырдаата, сонун истибэтэҕэ хас да ыал буолла. Иччитин куота кэлбит уоллара үүтээн таһыгар тоҕо эрэ чугаһаабакка соҕотоҕун хороллон олорбут. Тугу эрэ сибиэркээбит курдук ол-бу диэки олоотуура. Уста Уйбаан эмиэ өтөххө чугаһаабакка туран чинчийэ одууласта, үүтээн аанын аҥаара хайа тардыллан иэччэҕэ туллан, умса түһэн эрэрдии өйөнөн турара. Иһиллээбит курдук уучумпу. Ити чахчы куһаҕан сибики. Уста Уйбаан тыын ыла сатыы туран сүрэҕэр эмискэ мөхсөн ылбыта. Уйбаан маннык турбахтыы түһэн баран харса суох хаанын киллэрэн иһирдьэ атыллаабытыгар хаар хачыгыраабыта тоҕо эрэ уорааннанан иһиллэргэ дылы гынна. Дьиэ иһэ туох торпокко үлтү сынньыллыбыт. Баҕар Баҕанаҕа бааллыбыт ыт быатыттан иҥнибит төбөтө эрэ сытара, түннүк аннынааҕы ороҥҥо хааннаах үрүҥ баттах көстөрө. Уйбаан ити буолбут киһиэхэ тугу эрэ оҥоро охсуох курдук ороҥҥо ойон тиийбитэ. Систиир оҕонньор сирэйэ саралыы тардыллыбыт куйахатынан сабыллыбыт, кини саха быһаҕын уҥа илиитигэр ыһыктыбыт ыһыктыбат гына ыга туппутунан тиэрэ баран түспүт. Эһэ, ыкса күһүн өссө кыһыары кыайбыт Уста Уйбаан оҕонньор ааттаныар диэри элбэҕи көрбүтэ, үгүс өлүүнү атыллаабыта, элбэх иини хаспыта, киһини көтөҕөн көмпүтэ, олортон бу ынырык көстүү этэ, төһө да кыылын иһин. Уйбаан үөлээннэҕин чараас ырбааҕытын курдат саннын түөһүн тутан көрбүтэ, тоҥ муус киһи сытара. Уйбаан үлтү охсуллубут остуол сирэйин көннөрөрдүү туппута, үүтээн ис тэрилиттэн сороҕун таһырдьа тамнаабыта. Үүтээн ис тэрилиттэн сороҕун таһырдьа тамнаабыта. Бэлэм кыспалаах оһоҕу оттон кэбиспитэ, чаанньыкка тоҥмут ууну ириэрэ уурбута. Кини таһырдьа тахсан буор хаһар тэрили булбут киһи диэн онно-манна көрүөлээбитэ. Мас кыстыырга сытыы сүгэ батары охсуллан турара. Хойгуо луом диэн тэрил шахтаҕа тиийбэт буолааччы. Оҕонньор ортотунан быстан эрэр тимир лаппаахыны булбута хайаан да дьаһайан бардахпына сатанар. Хайдах маннык хаалыаҕай? Бэрт төлүөбүт, барыта наар аанньа буолан иһэр. Иһэрэ, устойбаан, киэҥ көхсө кыараата, сааскы халлаан үөл-дьүөл буолан барда. Кини аан сороҕун булан Иэччэҕиттэн иҥнэн турар аҥаарыгар холбуу саайда, чаанньыктаах уу сылыйбытын кэннэ хаҥас долбууртан үүйүүлээх таас ыстакааны аҕалан сылбай уу кутунна, кыратык аһаабыта буолла, кыараҕас үүтээн сылыйа быһыытыйда, ыт төбөтүн ылан таһырдьа барымньы кэннигэр уурда, бэйэтин уолларыттан киллэрэн баҕанаҕа баайда. Уста ити курдук тэринэ түһэн баран суол ааныгар титирик орон дуомугар сонун тэлгии быраҕан утуйардыы оҥоһунна. Уста ыһытан эрэ бэрт элбэҕи эргитэ санаата. Ол барыта бу күн сиригэр модун өрүстүү устар олох туһунан этэ. Уйбааҥҥа олох обургу эрэй кыһалҕа эҥээрин эрэ көрдөрөн сылдьыах быһыылаах. Кини итинник бэрт өр мууч муучуран баран сарсыарданан утуйан хаалбыта. Түүлэ битэ суох кытаанахтык утуйбута. Кини дьагдьайан уһуктубута. Тугу да түһээбэтэҕин сөҕө санаата. Тоҥ киһини кытта хонон турдаҕа. Систиир эрэйдээх тыыннааҕын курдук өлөн да баран наар үчүгэйи кытта сырыттаҕа. Ол иһин тугу да сибиэркэлээбэккэ утуйан турдаҕа. Бу тоҥҥо буор хаһар кыаллыбат, ол эрээри үөлээннээхпин дьаһайан барыахтаахпын. Тугу тобулуох бэйэбиний, бээ ханна эрэ омуһахтаах кырдьаҕас ини уста итинник санаалаах тиэргэҥҥэ таҕыста. Халлаан ыраас, дьыбар өссө да кыайан тахса илик, үтүөкэн күн үүнэр чинчилээх. Үнүргү күүстээх ириэрии бүгүҥҥү хаар түспүтүн кэннинээҕи киһи суолун чэрин хаалларбыта бэлиэтик үллэн сытара. Ону батан уста уйбаан эниэ Күлүк өттүгэр өссө да ирбэккэ сытар хаар саба түспүт хатырык кырыыта быган сытарын көрбүтэ. Киһи суола манна кэлэн төннөр эбит. Оҕонньор үтүлүктээх илиитинэн хаары илбийэ сотон баран, хатырык сабыыны сэрэнэн сыыйа тарта. Омуһах эбит. Манна үөрүллүбүт собо, мунду, түүлүүн сылдьар уонча курупааскы сааһылыы ууруллубут этэ. Уста төннөн кэлэн үүтээнтэн ботуоҥкатын таһааран булумньутун онно халаалаата, дириҥ соҕус ол эрээри киһини сытыаран эрэн сатаан батарбат омуһах буолан биэрдэ. Уйбаан ол иин гыныахтаах омуһаҕар киирэн мээрэйдэнэн көрбүтэ да баппатаҕа. Кини омуһаҕыттан оронон тахсан кээмэйдиир мас быстыбыта. Систиир Уйбаан үрдүк гынан баран хатыҥыр киһи этэ. Уйбаан иинин уһунун кэмнээн ылан киирэн киһитигэр тутан көрбүтэ. Иинин устата лоп курдук, систиири тобугунан эрэ сөп түбэһэрэ. Бэйэ тахсан иини сүгэнэн кэрдэн уһата түһүөххэ. Уста Уйбаан бэркэ мунааран иин үрдүгэр төбөтүн нөрүтэн турбута кини бу тоҥ сири сүгэнэн хотуппата хотуппатын билбитэ. Бүгүн өрөөтөххө эрэ кыаллар үлэ диэн быһаарбыта. Чэ хайыыр да кыах суох, эн систиир үөлээннэҕин бука диэн баалаама, тыыннаахпыт тухары үрүҥ күнү сырсан сордонорбут. Ордуубар тиийдэхпинэ мин да үлэ-хамнас бөҕөлөөх киһитэбин. Эмээхсиним сордоох суолга оҕуттаҕа диэн оҕону куттуоҕа. Бүгүн тиийэ сатаан көрүөх этим дии. Уйбаан ити бэйэтин кытта кэпсэтэн баран дьиэҕэ тилигириэн киирбитэ, ааны тиэрэ анньан аһан кэбиспитэ. Омуҥнаам куйахаҕын көннөрөн сирэйгин-хараххын сууйа түһүөххэ, хайа анараа дойдуга маннык кэбирэнэн тиийиэҥ дуо, төһө да бу орто дойду атаҕастаабытын иһин. Уйбаан чаанньыктан итии ууну дьоҕус күөстэнэр иһиккэ кутан, таһырдьаттан хаар баһан киллэрэн сургуппута, туох эрэ өрбөҕү ылан өлбүт киһи сирэйин хаанын сууйбута. Киһитин куйахата сирэйигэр хам тоҥон, ону сылаас уунан ириэрэн, сэрэнэн, оннун булларбыта буолбута. Систиир сирэйин ыраас уунан өссө уһуйбута. Чэ, үөлээннээҕим бырастыы, мантан ордук дьаһайар кыах миэхэ суох. Уста Уйбаан кириэстэммитэ, өссө да тоҥ киһини көтөҕөн адаарытан хаҥас санныгар ылбыта. Аһаҕас хаалбыт аанынан эрэй бөҕөнөн тахсан киһитин мас кыстыырга илдьэн уурбута. Уйбаан киһитин атаҕын токуруччу тута сатаабыта да иҥиирэ хам тоҥон иҥэр чинчитэ суоҕа. Систиир тыыллыы тэппит атахтара тоҥ олгуобуйа курдук чири-чиккэҕэр этилэр. Уста батары сааллыбыт сүгэни туура садьыйан ылан киһитин атахтарын тобуктарынан быһыта охсуталаан кэбиспитэ. Оо, дьэ накаас да эбит, оҕо төрөөн оҕонньор буолуохпар диэри арааһы көрөн, оҥорон, сордонон накаастанан эрдэхпиин. Кини иһиллэр гына бабыгыраабыта. Уста киһитин көтөҕөн ылан иинигэр илпитэ, атахтарын иччитин кытта кэккэлэһиннэрэ уурталаабыта. Ити турдаҕына икки суор хаан хабан халып-чулуп саҥарса-саҥарса тиэргэҥҥэ турар киһи үрдүнэн эргийбиттэрэ. Уста итини абааһы көрө санаабыта. Кини аны оҥоһуутун оҥорон бүппүт киһи быһыытынан харса суох дьиэ дуомугар тилигирэйэн киирэн систиир утуйар таҥаһын бүөрэ харбаан таһаарбыта, тэллэҕи иин түгэҕэр тэлгии уурбута, киһитин бэйэтэ иин иһигэр туран эрэн соһон чугаһатан илиитигэр ылан тэллэх үрдүгэр өйөөн сытыарбыта, систиир эрэйдээҕи суорҕанын дуомунан олбу таҥаһынан үллүйбүтэ, систиир оҕонньор бэйэтэ бэлэмнээбит оттор маһын тобоҕунан иинин толору симмитэ. Иин саамай үрдүгэр барамньы хаптаһынын турута тыытан ылан кэккэлэччи уурталаабыта, сүгэнэн суоран кэриэс оҥорон хороччу туруоран кэбиспитэ. Онто киһи уҥуоҕар маарынныыр буолан тахсыбыта. Уйбаан дьиэҕэ киирэн чэйин сылытан аһыы түстэ, уотугар сыт таһаарда, систиир оҕонньор эрэйдээх олоҕун суолун түмүк туймуута аны хаһан да сөллүбэт гына ыйылыннары баайылынна. Киһи олох олорон бүттэ. Уста Уйбаан икки сыллааҕыта бу кырдьаҕастыын биир өлүүгэ сылдьар дьон быһыытынан чугастык билсиһэн, санаһан арахсыбыттара. Билсэ, сылдьыһа туруох буолбуттара. Уйбаан туран үүтээни дьаһайа түстэ. Ытын таһааран ааны ыарахан маһынан баттата уурда, сүгэни ылан куругар баанна. Систиир оҕонньор уонна туга кэлээхтиэй, бу сир үрдүгэр туох эмэ кистэлэҥнээх да буоллаҕына бэйэтин кытта илдьэ бараахтаатаҕа. Сааскы күн киһи хараҕын саатырдан чэмэлийэ сырдыы турбута, халлаан күп-күөх этэ, ирии тиллии, сэргэхсийии сыта-сымара, чинчитэ илэ-бааччы биллэрэ. Уста Уйбаан үүтээнтэн тиийэн, кэннин хайыһан сыыр сирэйигэр кылбайан көстөр кириэһи одуулуу түспүтэ. Кини нүксүччү туттан салгыы айанныы турбута. Уста Уйбаан уонунан көстөөх, баһа-атаҕа биллибэт аар тайҕаҕа соҕотох билэр киһилээҕиттэн илии оттон тулаайахсыйбыта. Үөлээннээҕин тыа адьырҕата атаҕастаан, ити айылаах кэбилээбитэ тыыныгар турбута тоҕо сүрэй. Мин да оннук дьылҕаланар уһун сордоох сылдьабын быһыылаах дии санаабыта кини уонна ону тоҕо эрэ итэҕэйбитэ. Кини бэйэтэ да түҥ-таҥ баран эрэр эмээхсинин аймаамаары систиир өлбүтүн туһунан эппэтэҕэ. Күһүн көһөн хаалбыт арааһа саҥарар тумуһахха барбыта буолуо диэн кэбиспитэ. Эмээхсин систиир оҕонньор хаһааһын сиирин эрэ билэрэ. Оҕонньор астаан өлүүлээн киллэрдэҕинэ буһарааччы кини, онтон атыны билбэт. Үрэхтэр уулара кииритэлээн, күөллэр муустара көҕөрдүлэр, сис күөллэр төһө да сырдык сылаас күннэр турдаллар син биир чуумпулар, чуҥкуктар, ааспат кутурҕаҥҥа ылларбыт кэриэтэлэр. Тииттэр иэччэхтээн тулалара өй өҥ салгынынан аҥылыйдылар. Сир сыта аччык, ол сааскы киһи мэйиитигэр тиийэ биллэр. Уйбаан оһоҕун күнүн муспутун бөҕү сыыһы кытта булкуйан дьиэтин кэтэҕинээҕи маар хаарыгар ыста. Манна уу тахсыбытыгар кус кэтээбитэ иккис киэһэтэ. Бу маар уута таҕыстар эрэ түүн төһө да тоҥорбутун иһин дөйө тоҥмот, ол арааһа кута өрө тиэриллэн тахсан баран күһүн хаптайан уу сылааһыгар хам тоҥон хаалбытыттан быһыылаах диэн сылыктыыр Уйбаан. Бу маар бэл сайын сылыйбат тымныы уулаах, онон буоллаҕына дириҥ буолуон сөп. Уста Уйбаан сылын аайы ичигэс от дурдан оҥостум диэн баҕарар да, күһүн онтун умнан кэбиһэр. Билигин дьэ тоҥон аччык, аччыктаан олорон ону өйдүүр. Түүн үөһэ ааста. Аҕыйах кус тыаны быһа түһэн көтө турбуттарын мааҕын ымсыыра көрөн хаалбыта. Бу маар уутун мыына көрдөхтөрө. Оҕонньор дулҕаны уокка кэриэрдэн маһынан төбө оҥорон анньыталаабыта. Онтулара ханнык да куска маарыннаабаттар. Түүн сылаас, онон уу тоҥуо суох. Уйбаан соторутааҕыта уолаттарын түһээбитэ. Хантан эрэ бэрт ыраахтан иккиэн кэлбит этилэр аччыктаабыт, дьүдэйбит көрүҥнээхтэрэ, ыксал бөҕөнөн аһаан-сиэн баран өссө ханна эрэ барардаахпыт диэт, айаҥҥа хомуммутунан барбыттара. Оҕонньор уолаттарын сайыһан ытаан сыҥсыйан иһэн уһуктан кэлбитэ. Урут хаһан да уолаттара бииргэ сылдьалларын түһээбэт этэ. Тыыннаахтара буолуо дуо, туох да суох сурах-садьык суох оо дьэ, бу кырдьар, буорайар кэмҥэ оҕолорум баар да буолбаттар. Күн тахсан кыараҕас маар уҥуоргу иинэҕэс мастарын араҕас дуйунан саба ыста. Итини кытта кустар онон-манан көтөн сирилэһэн ааһар чинчилэрэ биллэн барда. Уйбаан сэргэхсийдэ. Ол-бу диэки олоотоото, кини кулгааҕар күүстээх кынат тыаһа куһууран кэлбитэ билиннэ. Атыырдаах тыһы халба кэллэ кэлээт мончуктар ойоҕосторугар түһүнэн кэбистилэр уонна хамсаабакка иһийэн олордулар. Уйбаан тыынын холкутатаатаата. Кини кустар холбоһоллорун күүтэн өр олордо. Кэмниэ кэнэҕэс доруобун чыыбыһын сөмүйэтигэр бигээн иһэн төлө тардан кэбистэ. Саа хойуу буруота сарсыардааҥҥы маарга тоҕо сөтөллөөт тулалаан турар от-мас соһуйан адаарыс гыныар диэри тоҕо дьааһыйда. Өтөр-наар тыаһаабатах сэп этэ. Халбалар муҥнаахтар иккиэн тыла суох хаптаччы бараахтаабыттар. Уйбааннаах үүтээннэрин диэки уоллары үрэр саҥата иһилиннэ. Уста Уйбаан быйыл сааскы бастакы булдун бэркэ эһэринэн уһун ураҕаһынан кытыыга соһуталаан ылла. Лис курдуктар. Быйыл кус эмис дьыл эбит, оҕонньор кустарын обот түүлэрин үргээтэ, эмиэ иһийэн олордо. Торуоп ньиргиэрдээх эститэ Уйбааны ириэрдэ, уутун көтүттэ, маар иһэ тыата эмиэ сэргэхсийдэ, күн лаппа үөһэ ойдо. Кус сырыыта тохтоото. Уйбаан тураары өҥдөҥнөөн истэҕинэ ойоҕоһугар мутук тостор тыаһа иһилиннэ. Оҕонньор саатын харбаабытынан хаххатыгар кирис гынна уонна хамсаабакка маар тулатын сирийэн одууласта. Кини урут өйдөөн көрбөтөх. Бэйэтиттэн уҥа диэки үтэн киирбит ньирээйи үөл тыа саҕатыгар муҥур куруҥах турарга дылыта. Уста ол куруҥаҕы одууласта. Итиннэ урут куруҥах суоҕа. Баара буоллар Уйбаан кэрдэн уот гыныа этэ. Ити олордоҕуна маһа аргыый хамсаан, маары кыйа сыҕарыйан чугаһаан истэ. Уста саатын сомугун туруорда, Төбөтүгэр араас санаа киирэн таҕыста, киһи сэрэнэн үктэнэн чугаһаан истэ. Таҥас-сап дьүүлэ-дьаабыта биллибэт гына тырыттыбыт этэ, уҥуоҕуттан арҕаһыттан сылыктаатахха эдэр, үрдүк уҥуохтаах киһи, сирэйэ бар түү, айанньыт тайах мас туурдааҕа илбирийбит ботуоҥка сүгэһэрдээҕэ. Кини көппөккө олорор дьикти кустары одуулаһара. Бу киһи саа тыаһа иһиллэр сириттэн кэллэҕэ, күрүөйэх, хаайыылаах, уста улаханнык мунаарбыта, ыгылыйбыта ол эрээри Уйбаан бу маннык түгэннэргэ элбэхтик киирэн тахсыбыта. Саа, быһах да баар, билигин да тыынын мананар күн-дьыл даҕаны илиитэ салҕалаабатын билэр этэ. «Эй!» уста Уйбаан саатын бэлэм туппутунан дурдатын иһигэр тура биэрбитэ. Кини киһитин кутун көтүтээри соруйун улаханнык хаһыытаабыта. Уйбаан бу билбэт киһини бэйэтиттэн балачча эмэ чугаһатан ханнык да түгэҥҥэ дьаһанар кыахтааҕын барыллаан көрөн баран бэйэтэ баарын биллэрбитэ. Киһи соһуйан тайах маһын ыһыктан кэбиспитэ уонна икки илиитинэн төбөтүн харыстаммыттыы бүөлүү туттубутунан олоро түспүтэ. Уста маннык туруктаах киһини тута сэрэйбитэ. Ити хаайыылаах киһи үгэһэ. Онтон эр ылан уста саатын бэлэм тутан киһитин диэки биэс хаамыылаах сиргэ турунан кэбиспитэ. Бу биллибэт киһи оҕонньору дьэ өйдөөн көрөн илиитин ыктыбыта, хайдах эрэ ис-иһиттэн сымнаан аргыый мичээрдии турбута. «Дед, эн тугу гынаҕын манна? Куска тиийэбин оттон эн?» «Мин айаннаан иһэбин, мин айаннаан иһэбин». Хантан, ханна Уйбаан төбөтүгэр уорбалыыр санаа эмиэ киирбитэ. Сэрии саҕаланнаҕын бастакы сайыныгар элбэх киһи дезертирдээн хоту хайаҕа, тыаҕа түспүттэрин билэр этэ. Мин олус ыраахтан иһэбин, эһинним, көмөлөс, кини байылаах буолбуппун көр диэбит курдук олордо. Умса туттубут тарбаҕар төбөтүн хамсатан аргыый ытаан барда. Эн сааҥ тыаһын истэн, тур, киһи өс киирбэ бастаан аттаан, онтон тобуктаан икки илиилэригэр нэһиилэ тайанан салыбыраан сүһүөҕэр турда. Уйбаан бу сэниэтэ эстибит киһини аһына санаата. Суол киһитэ мутуктуун сууллубут соноҕос мас үрдүгэр олорон атаҕын уста сатаата. Устума, киһи эмиэ хамаанданы толорор кэриэтэ тохтуу биэрдэ, саҥа дьаһалы күүппүттүү иһийэн олордо. Бу чахчы хаайыылаах эбит дии санаата уста. Ол дьону Уйбаан бэркэ билэр, уһуннук хаайыыга олорбут дьон майгылара-сигилилэрэ таһыыра элбэхтик билбит көлүүр атын курдук итинник истигэн эбэтэр төттөрү буолар. Дьиэ чугас барыах, уста сымнаан эрэр куолаһынан саҥарбыта. Кини киһититтэн билигин да тэйиччи туттара. Чугастан көрдөххө бу айан киһитэ күөх, аһаҕас харахтаах, чараас тириилээх сирэйдээх бэрт улдьаҕай көрүҥнээх эбит. Кини көхсүгэр сүгэ сылдьар өтөрүнэн устубатах чинчилээх ботуоҥкатыттан тута сылдьар тайах маһыттан ураты туга да суоҕа. Уста Уйбаан кустарын илиитигэр ылан киһитин иннигэр уктан дьиэтин диэки хаампыта. Тиэргэҥҥэ хоммут иччитин кэтэһэн сытар уоллара билбэт киһитин батыһа сылдьан сытырҕалаабыта дьиэҕэ киирэргэ эрдэ этэ. Атаххын уһул, уста киһитигэр лэкээйини ыйбыта. Устубатаҕым уонча хонно арай эн көмөлөстөргүн, аҕал. Саппыкы дуомун нэһиилэ устубуттара уста киһитин саппыкыларын тоһоҕоҕо таҥнары ыйыталаан кэбиспитэ, киһи атаҕа кулуккатыгар хам сыстан, онтун нэһиилэ араарбыттара, атаҕын тилэҕэ, тарбахтара кыһыл этинэн көрбүттэр этэ. Былыта суох ыраас күн турара. Сатанар буоллаҕына миэхэ таһырдьа киһи кыыкынас куолаһынан саҥарбыта. Уйбаан хардаҕас үрдүгэр хаптаһыннары кэккэлэһиннэрэ уурталаан баран ол-бу таҥаһы тэлгээн биэрбитэ киһи сиргэ-уокка хоно үөрүйэх быһыылааҕа куму-ньим куму-ньими хомунан сытаат даҕаны утуйан хаалбыта. Уста эрэйдээх олоҕор эмиэ биир дууһа биллэн үөрбүтэ да, санаа ындыыта да оҥостубута. Бу туох киһиний, хантан барылайбыт уһун сордооҕуй, Уйбаан тоҕо эрэ бу киһиттэн дьүдээх сэниэтэ бырда истибит суол киһититтэн сибиркиир сэрэхэдийэр санаата суоҕа. Бу М.В. Ломоносов аатынан Москватааҕы государственнай университет философияҕа факультетын үһүс курсуттан Сибииргэ этаптаммыт Виталий Шмелев этэ. Кини оҥорбут ыар буруйа диэн курсовойугар марксизм-ленинизм теориятыгар 1930-38 сыллардааҕы кэм оҥорбут сабыдыалын туох баарынан аһаҕастык эппитэ, концепциятыгар быһаччы соҕус түмүктээһиннэри оҥорбута. Кини бастакы кэҥэн кэҥэн кэнэн санаатыгар урут ким да эппэтэҕин эппит, иннэ-кэннэ оччо өйдөммөт бутуурдаах кэмҥэ дьон санаатын уһугуннарыан сөптөөх үлэни оҥорбут курдук сананан сылдьыбыта. Виталий доҕотторун кытта санаатын туох баарынан аһаҕастык атастаһара, ардыгар мөккүөргэ алыс сүлүһүйэн, быыппастан дириҥҥэ киирэн хаалбытын кэлин өйдөөччү. Онтон кини сорох атастара бэйэлэрин ис санааларын мээнэ ыһа-тоҕо сылдьыбат тыл аҥаарын быктанан көрө-көрө төттөрү түһэр дьикти кэмэлдьилээхтэрэ. Тугу эрэ уорбут эбэтэр алдьаппыт курдук сири-буору кымыстыыллара сэрэхэдийэллэрэ, сорохтор сэҥээрбитэ буолан эбии эбии үөскэ анньаллара дорҕоонноохтук сэҥээрэн, мөккүһэн дьыала ис дьиҥин ырыталлара. Ол онтон Виталий астынара. Ол эрээри ол итии мөккүөрдэр туох да санааҕа тиэрдэр кыахтара суоҕун, таах мээнэ саҥа буоларын өйдөөтөҕүнэ Виталий мунчаарара, айманара. Эдэр саас мунуута-тэниитэ ити курдук тута өйдөммөт эрээри, суостааҕа-суодаллааҕа биллэр кэми кэрдиини кытта алтыспыта. Виталий Шмелев каникулугар Москва аттынааҕы Клин куоракка дьонугар бараары Ярославскай вокзалга кэлбитэ. Ийэтигэр, аҕатыгар, балтыларыгар кыра кэһиилээх ботуоҥкатын сүппүтүнэн билиэт ылаары уочаракка турбута. Кини аҕата тимир суол депотугар рабочайдыыра, ийэтэ иистэнэр фабрикаҕа иһит сууйара. Витя бэрт сотору билиэккэ тиксэн дьиэтигэр тиийбит тэҥэ сананан санаата көтөҕүллэн бүччүм сири булан турбута. Кини муннугар бэл дьиэтин ахтылҕаннаах сыта биллибитэ. Ийэтин борща минньигэс, сылаас сыта сайа биэрэргэ дылыта. Витя нэдиэлэ кэриҥинэн Москваҕа төннүөҕэ. Кини баар-суох доҕоро Саша Горкунову кытта харчы өлөрөн куоракка сайылыырга сүбэлэһэн тураллар. Хата ону Витя аҕата сөбүлээбэтэ чахчы. Витя Саша балта Валяны кытта хаста да киинэҕэ сылдьыбыттара. Ол да иһин кини быйыл саас Москваҕа сайылыырдыы быһаарыммыта. Витя Валяны таптыыр этэ. Уол сеанс саҕалана да кыыс илиитин ыга туттара, имэрийэрэ. Кинилэр оннук киинэ бүтүөр диэри олороллоро. Итинник өрүү бииргэ сылдьар санаа Витяны үүйэ-хаайа туппута. Шмелев төрдүс нүөмэрдээх перроҥҥа Арыый эрдэ кэлбитэ, уол кэннигэр биир силээппэлээх киһи тыаһа суох турунан кэбиспитэ. Киһи тулатын эргиччи көрүнэн баран Виталийтан уот көрдөөбүтэ. Икки хара плащтаах киһи уолу икки хонноҕуттан ылбыттара. «Айдаарыма!» диэн уордаахтык сибигинэйбиттэрэ. Вокзал хаҥас түҥкэтэх эҥээригэр аатырбыт хара суор бэлэм турара. Ити күнтэн ыла Виталий Шмелевка ыарахан кэм бүрүүкээбитэ. Ол ыар күннэр сиэмэх кыыл кэриэтэ бытааннык үөмэллэрэ. Күн аайы хабыр доппуруос, кытаанах ыгыы сүүрүү түүрүү, сордоон-муҥнаан баран сыылкаҕа ыыппыттара. Сибиир, Магадан, Халыма, Саха сирэ. Тиһэҕэр Дьаҥхалаах диэн киһи уҥуоҕун үрдүгэр тутуллубут бириискэ. Виталий хайы-үйэ алтыс сылын араас камералары, хаайыылаахтары кыараҕас, хастыы эмэ хос эргиччи хатыылаах боробулуоханы төгүрүтүллүбүт боробулуоханан төгүрүтүллүбүт зоналарын чэҥнээх, иик Кир сыттаах, бытыспыт ыраас, араас ыарыы өрө турбут бараактарын кэрийбитэ. Ол тухары бу дьаҥхалаах курдук киһи түһээн да баттаппатах түктэри дойдутун көрө илик. Бу ынырык дойду. Уоруйахтар, рецидивистэр ортолоругар собус-соҕотох философ Шмелев эрэ баара. Политическай буруйдаахтарын хаһан да бииргэ туппат этилэр. Эн аччыктыырыҥ, тоҥоруҥ, күүстээх ыар үлэни кыайбакка хомурах хаарга умса түһэриҥ кыра. Бу илэчиискэлэр түөкүттэр содур дьон кыыллааҕар сидьиҥ харамайдар ортолоругар кыбыллыыҥ баар, таҥара накааһынааҕар ыара. Манна хаарты, быһахтаһыы, чифир, Виталий Шмелев бу айылаах дойдуга хайдах тыыннаах сылдьыбытай бэрдинэн. Албаһынан Виталий ити илэчиискэлэргэ кимэ-туга биллиэр диэри эрэй бөҕөнү көрбүтэ, атаҕастабыл арааһын билбитэ, парашка таһааччы, ол аттыгар утуйан турааччы кини этэ. Уоруйахтар баһылыктарын самурай диэн ааттыыллара, ис иччитэ оҕус курдук бөлтөччү көрбүт киһийдэх атаҕын тилэҕин баастаах көхсүн тарбааччыта Виталий буолара. Биир киэһэ самурай Виталийтан быһылааннаах кэпсээннэ сэһэргээ диэн ыххайбыта. Ити кини уон араас албаһыттан биирдэстэрэ этэ. Хайыай Шмелев студены сылдьан киһи хаһан эрэ умсугуйан аахпыт Конан Дойль романыттан саамай ынырыга буолаарай диэн быһа тардан кэпсээбитэ. Виталий кэпсээнин бука бары тартаран истибиттэрэ, бэл охсуспат да буолбуттара. Самурай ити күн тылла Виталий кимиэхэ да тыттарбакка бэйэтин аттыгар илдьэ сылдьыбыта. Онтон атаҕын көхсүн тарбыыр атын кулуту булуммута. Итинник бэркэ диэн табыллан сырыттаҕына Шмелеву дьаҥхалаах бириискэтигэр үүрбүттэрэ кыһын этэ. Тыал күнүстэри-түүннэри үрэрэ дьаҥхалаах бириискэтигэр барар тоҥ суола элбэх киһи тоҥ суолга элбэх киһи охтубута. Виталий аара үлүйэн балтараа ый балыыһаҕа сыппыта. Кырдьаҕас доктор Шмелеву аһынан хара күүһүнэн уһатан итиччэ өр түрмэ балыыһатыгар тутан сынньата түспүтэ. Виталий кырдьык сынньаммыта. Уруккуттан да самурай хонноҕун анныгар сылдьан сирэйэ-хараҕа сырдаабыта, сэниэлэммитэ. Ол эрээри маннык олох уһуур кыаҕа бу дойдуга суоҕа. Шмелев кырыыс тылын сүлүһүннээҕэ иҥмит итиини биэрбэт котельнайга кочегарынан анаммыта. Кини биирдэ күнүс маҕаһыын таһыгар улахан сиргэ силиэстийэ саҕана бутыыркаҕа билсибит өссө кылгас кэмҥэ биир камераҕа сыта сылдьыбыт Борис Горазгон диэн киһини көрсө биэрбитэ. Бутыыркаҕа сытан Разгон куруук силиэстийэҕэ ыҥырыллааччы уонна хас да хонон баран сирэйэ-хараҕа сырдаан, мэктиэтигэр уойан төҥнөөччү. Бу да сырыыга кини мааныта бэрт этэ ханнык эрэ хааччыйыы тэрилтэтигэр үлэлиибин диэбитэ. Борис Виталий үөрэ-көтө көрсүбүтэ, киһитин дьүһүннүүн-бодотун көрбөхтөөн баран остолобуойга аһыы барыах диэн хаайбыта. Виталий бассарга эрэ тиийбитэ босхо аска-үөлгэ тиксэр баҕа санаа уонна аһыыр кыһалҕа баһыйбыта. Киниэхэ билигин онто атын санаа да суоҕа. Разгон бу быстыбыт киһиэхэ бэркэ сылдьарын көрдөрөр, онон өҥнөр санаатын кистээбэт этэ. Уолугун сиэбиттэн саҥа кумааҕы харчылара ахсарбатахтыы туттан ас сакаастаабыта, аһаабыттара остуолтан тураары олорон разгон тула көрүммүтэ. Көр эрэ, уопсайынан ис доруобуйаҥ хайдаҕый ээ? Холобур, наада тирээтэҕинэ сүүрэр эҥин. Шмелев бу киһини кинини түрмэ эбэтэр бириискэ спортивнай командатыгар киллэрбэтин бэркэ сэрэйэн олороро. Өр ыалдьан кыайан аһаабакка сэниэм суох. Бээрчэ ол диэн разгон сапсыйан кэбиспит. Виталий көр эрэ миэхэ карта баар. Бу дойдуттан көрүөххэ, эйиэхэ буолан этэбин. Хайдах Шмелев бу дьаҥхалаах бириискэтигэр итини эрэ истиэм дии санаабатаҕа. Тугу этэҕин? Разгон эмиэ тула көрүммүтэ. Миэхэ пропуск баар. 15 биэрэстэ иһигэр ханна баҕарар сылдьар бырааптаахпын. Хайы-үйэ үс киһи баар. Эйигинниин биэспит уонна ким да наадата суох. Шмелев бу өрдөөҕүтэ билсибит киһитин манна Дьаҥхалаахха чугас аймаҕын курдук истиҥник ылыммыта, ис сүрэҕиттэн эрэммитэ, куотан боруобалаан көрөр баҕа уолугун иһигэр ыга аспыта. Бу аан дойдуттан хайдах эмэ мүччү аат дойдутуттан хайдах эмэ мүччү туттарыахха. Хаһан? Ити соҕотох тыл Виталий сөбүлэҥин биэрбитин туоһута этэ. Аны үс суукканан, түүҥҥү сирена саҕана, күн аайы эн биһикки манна көрсөр буолуохпут, эн харса суох аһаа, сэниэтэ киллэрин. Икки күн ааспыта Виталий Разгону кытта эбиэттиир аһыттан хаһаанара киһитэ аһыы олорон умсу көрөн баран сарсын түүн сирена кэнниттэн тута бириискэ үөһэ өттүнээҕи үрэх тоҕойугар таас кэннигэр мустуохпут. Биир да мүнүүтэни хойутаайаҕын. Ол кэриэтэ эрдэ өйдөөтүҥ дуо? Разгон күүскэ сибигинэйбитэ, кэпсэтиитинэн бүппүтэ. Шмелев кочегаркаҕа таас чох таһыытыгар сылдьара саас кэлэн эрэрэ, эниэлэр сирэйдэригэр харалдьыттар тахсыбыттара Виталий сарсыардаттан кини дьыл дьылҕатын быһаарар күн тахсыбытын өйдөөбүтэ. Онтон куттанара толлоро уонна дууһатын хайа эрэ бүөм муннугар үөрэрэ. Болдьохтоох чаас туолбута, сирена улуйан бүтээтин уу чуумпу сатыылаабыта ону кытта кини дууһатыгар сэрэххэдийии, күүтүү саарбахтааһын солбуспуттара үлэхтээх таас кэннигэр үс билбэт киһитэ кэлэн олороро разгон тардылла түһэн баран кэлбитэ мэ эн маны тут кини Виталийга лис курдук ботуоҥканы ууммута чэ Роман ортоку испитэ им балай хараҥа этэ ким да саҥарбат эмискэ стой руки вверх диэн уордаах хаһыы субуруһан иһэр дьону биир сиргэ хараҕалаабыта. Кэнники иһээччилэр туора ыстаммыттара, инники испит разгон оннуттан хамсаабатаҕа, саалар утуу-субу дэлбэритэ барбыттара, ыһыы-хаһыы, сарылаһыы буолбута. Виталий банаар уота дьалты буолаатын кытта хойуу талах иһигэр ыстаммыта. Кини ыстаммыт сирин куоһаҕар өр сыппыта разгон харабыллары кытта кэпсэтэр саҥата иһиллэрэ. Биирин өлөрдүбүт, иккитин туттубут. Оттон биирдэрэ разгон «Ыл була тарт киһигин!» Виталий манна өр сыппыта, харабыллар өлбүт уонна тутуллубут дьоннорун илдьэ барбыттара. Халлаан үөл-дьүөл эрдэҕинэ бэркэ эрэнэн сытар сириттэн сыҕарыйан бастаан быарынан сыыллан сытар үөр сүөһү курдук таастары быыстарынан сыҕарыйан испитэ. Тирэх мастардаах тумул тыаны ааһан баран атаҕар турбута, ким да сырсар сибикитэ суоҕа арааһа абылаабы оҥорооччулар өлбүтүн кыайан булбатыбыт диэн дакылааттаабыт буолуохтаахтар. Оннук эрэ гыннахтарына буруйдаммат этилэр. Сымыйанан акт оҥорон илии баттыахтарын да онон бүтэр. Киһи эрэйдээх сыаната итинник чэпчэки. Виталий Шмелев ый аҥарыттан ордук тыаны маардары кэтэн Уус Уйбаан уста Уйбаан үүтээнин булбута. Виталий айаннаан иһэн разгон собус соруйан уган биэрбитин сэрэйбитэ. Кини курдук биирдэ тута аһаары атыыламмыт ыт тириилэрэ дэлэй этилэр. Маннык тутуллубут сордоох болдьоҕун таһынан 10-15 сылы эбии ылара. Уста Уйбаан сааскы тиэргэнин дуомугар Виталий Шмелев кытаанахтык утуйа сытара. Кини үрдүгэр сааскы күн сырдыгын, сылааһын харыстаабакка кутара. Илин диэкиттэн чараас тыал, ирбит тыллан эрэр от-мас минньигэс сытынан сайа илгийэрэ. Виталий үс суукка устата уһукта-уһукта утуйбута. Мэктиэтигэр аччыктыырын да билбэт этэ. Ити эдэр киһи этэ-хаана чэбдигирэн саҥа күүһү-уоҕу мунньунар, кэскилгэ тардыһар кэмэ быһыылааҕа. Уйбаан уолаттарын саастыыта киһини төрөппүт оҕотун кэриэтэ чугастык ылыммыта. Уста Уйбаан эдэр, кулан сааһыгар сири-сибиири силбиктээх атаҕынан кэспит буолан ааһан сүтэн хааларга мээнэ аймаммат долгуйбат, ырааҕы улаҕалааҕы бэриэт көрөр өйдөөх-санаалаах киһи этэ. Кини туора дьон кыһалҕатын эт сүрэҕин ортотунан аһарара, эрэйдэрин чэпчэтистэҕинэ санаа баттыктаах сылдьа эрэйдэрин чэпчэтиспэтэҕинэ санаа баттыктаах сылдьара. Албыны, хара санааны кырдьыктан, үтүө сигилиттэн, түүннээх күн араарар кэриэтэ курдары билэрэ. Киһи эрэйдээх мөлүйүөнүнэн дьонноох улуу куоракка соҕотоҕун быстан былаҕайга былдьатыан сөп. Онтон түгэҥҥэ бу Оннук түгэҥҥэ бу киһиэхэ ким даҕаны сылаас илиитин уунан өйүө суоҕа, оттон уонунан көстөөх түҥ тыаҕа эстибит-быстыбыт эрэйдээх биир эмит икки атахтааҕы иннинэн сирэйдээҕи көрсө түһээри кутаны туоруоҕа, хайаны дабайыаҕа, булла да быыһаныы, манна олох бэйэтэ уһааран чочуйан таһаарбыт кырдьыга үйэлэр тухары туругурар. Үс эр киһи бииргэ сылдьаллар, балыктыыллар, кыһын оттунар маһы бэлэмнииллэр. Доор, Виталий, ити тоҕо Ыстаалын оҕонньору ахсарбат курдук тыллаһаҕын, мин өйдөөмөөрү гынабын ээт. Уста Уйбаан туу оҥостоору баараҕай тиит силиһин кэрдэ туран ыйыппыта, биирдэрэ хараҥа чүөмпэлэрдээх күп-күөх хараҕынан симириктэппитэ, көхсүн типпитэ. Уйбаан бэйэм да мунаахсыйабын, кырдьыкпын кистээбэккэ эттэхпинэ, уонна итинник саҥарыахпын баҕарабын. Ол баҕар туох да буруйа суох эрээри сору көрбүтүм муҥуттан буолуо. Мин курдуктар элбэхтэр, баҕар хойутун хойут ким буруйдааҕа, ким сыыспыта чуолкайданыа. Эй, дьэ буоллаҕа туох үлүгэрэй, буруйа суохха бу айылаах сору көрөр, тугу эмэ былааһы утары тэриммит дьон буолуоххут ээт, уста ылыммата. Биһиги оҕонньорбут мээнэҕэ чакыйтаабатаҕа бычакчы, Шмелев сирэйэ кубарыйа түстэ. Ыалдьыбыт курдук сирэйин мырдыччы тутунна саҥарбата, уста Уйбаан даҕаны бэйэтин оҕонньорун көмүскэһэ барбата. Кэмниэ кэнэҕэс Уйбаан киһитигэр чугаһыыр сиринэн эйэ дэмнээхтик «Бу сэриибит туох ааттаах уһаата, сир үрдүгэр биһигини кыайар судаарыстыба суох диир этибит буолбат дуо?» Уһаата, Гитлер тэриммитэ, армияттан үөрэппитэ, уһуйбута сыттаҕа дии, Европа государстволарын таах тоҕо хаампыта, биһиэхэ кэлэн кэтилиннэ. Дьэ нохоо, итини бэркэ да эттиҥ, былыр бириискэҕэ сылдьар саха нууччалар чэркиэстэр түмүстэхтэринэ туох да бэйэлээх утары көрбөт үлүгэрэ буолара. Норуоппут кылына суулуу тутуллубут сутурук курдук ыга түмсүүтэ сыттаҕа. Өстөөх арааһа тоһунна, билигин кинини арҕаҕар Берлиҥҥэ тиийэ үчүгэй аҕайдык үлтү ыһынньахха наада. Сталин кырдьык улуу, Шмелев тииһэ ыалдьыбыт киһи курдук сирэйин сөрүөччү туттан мичээрдээтэ. Саҥа доҕордуулар күҥҥэ арааһы ыатараллар Виталий дойдутун, эт-хаан дьонун ахтылҕанын мүлүрүтэ түһээри, Уйбааҥҥа доҕотторун, ийэтин-аҕатын төрөөбүт сирин уотун туһунан сэһэргиир. Оччоҕуна сылаастык сымнаҕастык мичээрэ сылдьар буолар. Балык ыамын баттаһа туутун өрөн бэлэм гынаары уста бэркэ тиэтэйэр. Быйыл саас Виталийдааҕын олбу солбуһа олороннор куһу балачча эмэ өлөрдүлэр Бөстүөн буорах доруобунньук кэмчи Уста Уйбаан систиир оҕонньор хаһааһын тиийэн өссө чүүччэйэн көрөөрү гынар да тардыллан иһэр. Уйбаан тиэргэҥҥэ уот оттон солуурга уу оргута уурда кырбаабыт силиһин онно туруору симнэ. Биир этиит силиһин итинник хаста да суукка итии ууга сытыараҕын, оттон таҥас кэриэтэ сымнаан хаалбыт силиһи быһаҕынан тирбэҕэ курдук тэлэн кэбиһэҕин. Устойбаан биир сарсыарда ыаммыт үөл талаҕынан үүтэлээн бэртээхэй туулары тиэргэнин ортотугар хороччу туруортаан кэбистэ, түүлэр бу үчүгэйдэрин. Дьиэлээхтэр бука бары сабыс-саҥа туулары хайҕаан көрөн турбахтаатылар. Онтон үһүөн Тууларын боруобалыы үрэххэ киирдилэр, өр соҕус хаамтылар, буор кытылга кэллилэр, күөх от бытыгыраабыт, хахыйахтар сэбирдэхтэрэ сымалалаах бүөрдэрин субу субу аҕай тоҕута тэбэн быган эрэллэрэ. Өрүскэ муус айанна эрдэ быһыылааҕа, Уйбаан ону бу сэбирдэх тыллыытынан быһаарбыта. Дьэ, манна чүөмпэлэрин көрөн үтүөх үтүөхпүт. Бу үрэх уута начаас ааһан хаалар. Өрүстэн уу үттэҕинэ күннэрэ күө күөллэргэ балык биирдэ тахсааччы. Онон онуоха диэри бу чүөмпэлэр аһатыах этилэр. Оҕонньор уһун синньигэс тириктэрин суллуу хас кыспахтаата, Киэсэ кытылга олорон хаалла. Уйбаан Виталийыныын киирэн сылыйбыт ууну кэһэ сылдьан тулары туулары ураҕастарга иилэн дириҥ чүөмпэлэргэ түһэртииллэр. Уйбаан дьиэтигэр төннөн иһэн Виталийга этиэх буолбутун буола-буола уһатан испит быйыл саас хаардаахха буолбут түбэлтэтин туһунан кэпсииргэ сорунна. Виталий иһит эрэ оҕонньор тохтоон ылла. Мантан чугас самолет сууллан турар. Туох даа, Виталий омунугар оҕонньорун сиэҕиттэн харбаан ылла. Мин баран көрө сылдьыбытым. Хаһан сууллубутай? Быйыл саас диибин буолбат дуо? Но ону тоҕо Виталий тоҕо миэхэ эппэккэ сылдьаҕын диэри гыммыта да оҕонньору билэрэ бэрт буолан нэһиилэ тардынна. Эн туу гыныаҥ этэй ээ, уста бастаан иһэн хаампытын кубулуппакка кытаанахтык саҥарда. Дьоно өлбүттэр этэ, түһүүтүгэр дэлби ыстаммыта. Ону баран дьаһайан кэлиэххэ баара, мантан сайын үөм-көйүүр ыһыа. Виталий бу суоһар сонунтан улаханнык айманна, турар-олорор сирин булбакка өрүтэ тыына-тыына хаама сырытта. Туох самолета манна кэлэн суулунна, өстөөх гиэнэ манна кэлбэт. Кини дьаҥхалаахха сытан Америка Советский Союзка сэрии сэбинэн уонна аһынан-таҥаһынан көмөтүнэн оҥорон эрэрин туһунан истибитэ. Ол көмө Аляскаҕа диэри кэлэр эбит. Онтон дойду сиргэ диэри биһиги летчиктарбыт бу Сибиири уҥуордаан таһаллар диэн сурах баара. Ол эрэйдээхтэр буолуохтара дуо? Виталий түүн даҕаны утуйбата уста оҕонньор сибилигин бардыбыт диирэ буоллар, үөрүүнэн тиийиэ эбит, ол дьулаан этэ. Сиргэ. Ол дьулаан сиргэ. Киэсэ быйыл саас бу Виталий кээлтин кэннэ улаханнык ыалдьан баран саҥа сэргэхсийэн сылдьар. Билигин да сэниэтэ суох, сирэйэ-хараҕа салбаҕырбыта ааһа илик. Ол да гыннар мэниктиир, оҕо оҕото өтөн сүүрэр, көтөр. Инньэ гынан эбэтиттэн ардыгар мөҕүллэр, сыыһа-халты охсуллар. Эһээ Уйбаан оҕону кытта аахсыбат, биирдэ да буойбат, ол иһин эмээхсин таарыйа оҕонньорун кытта мөҕөр. Виталий кэлиэҕиттэн Киэсэ лаппа сэргэхсийдэ. Виталий оҕону нууччалыы саҥарарга үөрэтэр. Киэсэ ону түргэнник ылынар, соччо түргэнник умнар. Дедушка, бабушка, собака, дом Киэсэ билигин итинтэн да атыны элбэх тылы билэр. Сарсыарда эр дьон сулбу-халбы туран тууларын көрөн биллигирэс собону, быччыкыны, сордоҥу, хаахынайы ыллылар. Үөрүү-көтүү өссө биир өссө сир уларытан тууларын угуталаан кэбистилэр ити күн балык үөллүлэр мииннээтилэр, хатардылар. Нөҥүө сарсыарда бэрт эрдэ туран Уйбаан Виталийын тардыалаата тыаһа-ууһа суох хапсабар чэйдээн баран Уйбаан, Виталий уонна уоллара буолан буор хайа модьоҕотугар сууллубут самолету аат ааттаан айаннаатылар. Өссө да тоҥ сытар хойуу сэппэрээги сабыта үктээн наар үрдүк сири батан хааман истилэр. Быйыл хаартан уу балачча тахсыбыт куоһаах сирдэр уунан туолан былчыһа ахан сыталлар. Дьоннор саахалламмыт самолет сууллубут хайатын тэллэҕэр киэһэ түөртүүр ааһыта тиийдилэр. Уста ньаалбаан иһигэр иһитигэр чалбахтан уу баһан чэй оргута турда. Виталий самолет иһин таһын чинчийдэ, онтон киһитигэр төннөн кэлэн саҥата суох олордо. Хайа ити туох сэп эбитий? Оҕонньор куруускаҕа уу кутта. Бу американскай самолет. Аляскаттан улахан сиргэ советскай летчиктар перегоннуллар. Авария. Өлүк көстүбэт дуо? Эн эппитин курдук самолет кутуругун диэки баар летчиктэр дэлби тэбии кэмигэр туохтара да орпотох быһыылаах. Кытаанах учуокка сылдьыбыт тэрил буолуохтаах, хайдах эмэ гынан үөс сиргэ тыллаабыт киһи устой баан сүбэ эрэйбиттии киһитин көрбөхтөөтө. Дьэ билбэтим, аргыстаах айаннаабыт буоллаллар эрэ билтэрэ чахчы да булуохтара эрдэ эбитэ дуу. Соҕотоххо дылы этэ. Мин хараҕым ортотугар сууллубута, оччоҕо саарбах. Виталий самолет иһиттэн лаппааҕыны, баҕыыры, биир луому ылан аллара быраҕаттаабыта, уста уйбаан иһирдьэ киирэн түгэххэ сытар киһи өлүгүн тардыаласпыта. Кини бэрт өр сыралаһан, киҥэ-наара алдьанан бэйэтэ билэр быдьар тылларын бараан туран тимир араас чарпата бөҕөнү сыҕарытан икки киһи өлүгүн эбии булан таһаарбыта биирэ куругар бэстилиэттээх этэ Шмелев дьоннор кэтэ сылдьыбыт истээх соннорун ыстааннарын ичигэс саппыкыларын наскыларыгар тиийэ устуталаан ылбыта бэл ис ырбаахыларын кытта ньылбырыта тарпыта доҕоор аньыыта бэрт буолуо суоҕа дуо уста өлбүт киһиттэн тугу да ылла илик бэйэтэ бэркиһээн тыл ыһыктыбыта кини тыыннаах да дьонтон күүһүнэн ылбыта аҕыйах суолтата суох буолуохтааҕа Уйбаан аргыһын чахчы баламат киһинэн аахпыта Аны кинилэр тоҥоллорун аччыктыылларын ааспыт дьон доруобай дьон буолан бу айылаах ыраах көтөллөр ини. Куттаныма, аньыырҕаама, аны аҕыйах хонугунан эмиэ кыһын тиийэн кэлиэ дии. Бэйэҕэр ити уолчааҥҥар таҥнар таҥас дэлэй киһитэҕин дуу? Виталий сирэйэ-хараҕа турбут этэ. Кини дьалхаанна Дьалхал дьаҥхалаах бириискэтигэр сылдьан тааска баттатан эбэтэр сүрэхтэрэ алдьанан хойгуону туппутунан охтон түһээт, өлбүт дьону үгүстүк дьаһайбыта. Олору харабыллар манаан туран көмнөрөллөрө. Үчүгэй соҕус ис таҥастаах ичигэс түү баайыы куопталаах киһини көмнөхтөрүнэ, ол түүн кэлэн киһини хостоон таһааран таҥаһын ньылбы сыгынньахтаан кэтэн кэбиһэллэрэ. Кыһалҕа, сор, олор обургулар икки атахтааҕы туохха-туохха күһэйбэтэхтэрэй. Виталий луомунан тааһы хаһан сир ирбэт чэҥ мууһугар тиийбитэ муус таас ытырыылаах сир хара буор буолбатах луомҥа курдурҕаччы анньыллара Уйбаан киһитэ көйбүт тааһын мууһун баспыта лаппа хараҥарыар диэри киһини тобугунан иинэ хаспыттара иккиэн да илистибиттэрэ ити итии киллэрэ түһэн баран самолекка киирэн летчиктар таҥастарын тэлгэнэн саптынан утуйардыы оҥостубуттара уста билигин да сиргэ-уокка хоноруттан тоҥмот кыһаммат этэ Доҕоор, тоҥуоҥ суох дуо? Аа, аны тымныйан хаалаайаҕыный? Уйбаан киһитин диэки сыҕарыйан түү истээх сонунан эбии сабан биэрбитэ. Виталий саҥарбатаҕа, арааһа тугу эрэ саныы сытара. Уйбаан эн үчүгэй да киһигин, Виталий сытан эрэн аргыый саҥарбыта. Туох-туох диигин доҕор миигин? Үчүгэйгин диибин ээ. Ноо, уста балачча саҥата суох сытта онтон уларыйан хаалбыт куолаһынан эттэ: «Биир да киһи бачча уһун олоҕу олоруохпар диэри бэрт киһи сылдьаҕын дии илик этэ. Тукаам, күлүү гыныма кырдьаҕас үөдэничэ утуйан хаалыах». Виталий аҥаар тоҥолоҕор өндөйөн киһитин өҥөйдө: «Оттон мин инньэ диибин ээт, көр эрэ, Иван, мин дойдубар тиийиэҕим, үөрэхпин хайаан да салгыам, таптыыр кыыспынан холбоһуохпут уонна эйигин ыҥырыахпыт». Һээс, бу киһи даҕаны хаалары тыллаһыма, ол эн Москубаҕа хаһан тиийиэххэр диэри бука мин тыыннаах сылдьарым буолуо. Хаалары саҥарыма тукаам, кыһалҕа суоҕар дылы. Хата хаһан өрүс суларый диэ. Аны уонча хонугунан сырыы аһыллара буолуо. Суудуналар ааһан, сайын кэлиэ турар, саҥарар тумуһахха киирэ сылдьыах баара быйыл саас. Уолаттарым сордоохтору сураһан көрүөм этэ эмээхсиним бэйэм тыыннаахпытыгар оҕолорбут тыыннаахтарын дуу, өлбүттэрин дуу биллэрбит диэн баҕалаах этибит. Оннук ээ, Виталий саҥата суох сыппахтаата. Ити этэр саҥарар тумуһаҕын бириискэ дуо? Таас чоҕу хостууллар, шахта. Да, Шмелев тугу эрэ саныы сытан сэҥээрдэ. Саллаат милиция толору дойдута буоллаҕа дии. Ээ, син бааллар, кэлин кэлии-барыы элбэх түбэтэ. Усталаах сарсыарда эрдэ туран үлэлэрин салҕаабыттара, дьоннорун халыҥ бирииһиэн таҥаска суулаан баран көмөн, кэриэс анньан кэбиспиттэрэ. Виталий самолекка киирэн эмиэ ону-маны чүүччэйбитэх, хаалаах кынчаалы аҕыйах бааҥкайат кэнсиэрбэтин суулаах бирээнньиги кыбынан үөрэн-көтөн түспүтэ. Ити курдук алдьархайтан ас тахсар диэбиккэ дылы, устой баанна улаханнык байан, үүтээннэригэр төннүбүттэрэ. Виталий Киэсэлиин Күн ахсын тууларын көрөллөр, көһөрөн саҥа чүөмпэлэргэ угаллар, онтон Уйбаан иитэлээбит тиргэлэрин кэрийэллэр. Кэлбит кус олохсуйда, сымыыт баттаары тыһы кустар кирийдилэр. Бу күннэргэ уста бокуойа суох сырытта. Кини дьиэтин эргиннээҕи тииттэри харыйалары моойдотолуур, ити аата эһиилги оттук маһы бэлэмниир. Уйбаан бу сылдьан төбөтүгэр үгүс санааны сыымайдыр. Бу Виталий норуот өстөөҕө буолбатаҕа чахчы. Эдэр киһи дэҥҥэ сыыһа үктүүрэ кэмнээх буолуо дуо? Мин. Кини оннугар эбитин буоллар хаста-хаста норуот өстөөҕө аатырбыт буолуом этэ, эдэр киһи хаайыттан куоппутун билинэн киирэн биэрдэҕинэ Сталин даҕаны бырастыы гынар ини, ону ол айылаах аал дойду аал аат дойдутуттан төлө харбаппыт киһи өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Нуучча элбэх, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, ити уолу киһи гыныахтара, саҥарар тумуһаҕы булуон наада. Мин аны Кэлэн бу түбэттэн тыыннаахпар тэйбэт киһи ырыттаҕым, суолум, дьылҕам уһуга бу. Саҥарар тумуһахха ол мин оҥорбут дьиэм дуома диэхтээн, сиҥнэн бүттэ да ини, миигин онно билэр да киһи хаалбатаҕа чахчы. Бу сут дьону сиргэни кыайдаҕа. Хайдах гыныах бэйэбиний? Уста субу аҕыйах хонуктааҕыттан санаа ыарыыта гыммыт суолун эмиэ хайан көрөргө быһаарынна. Киэсэ оҕону ити Виталийынан ыытан кэбиһиим бу киһим эрэллээх курдукка дылы чахчы оннук, чахчыта оннук. Эрэйи сору эҥэринэн тэлбит киһи атын дьон кыһалҕатын кылбардык ылынар. Виталий оннук киһи буолуон толору сөпкө дылы. Оҕо хайаан да үөс сири булуон наада. Киэсэ биһигини өлөр хонуктарын Киэсэ биһигини өлөр хонуктарын ааҕар кыахха киирбит дьону кытта бу айылаах дойдуга хаалан, куһаҕанын талан эттэххэ, кыс хаар ортотугар быстара кыһалҕа ыган кэллин, соҕотох быыкаа оҕо муус чопчу буоларыгар тиийэрдии суох, бу түгэни тоҕооһо мүччү туттахпына оҕом Киэсэ инники дьылҕатын эмиэ тоҕо тутабын. Оннооҕор хомурах үрдүттэн таба хааман буламмын киһи гынан илдьэ сылдьабын. Онон оҕом Киэсэ өлбөт үөрүүлээх, сүппэт сүргүөхтээх киһи тахсар чинчилээх. Арай мин таба хаампатым буолуум. Арай мин таба хаампатах буолуум. Оҥочом турар буолуохтаах. Ким илдьиэҕэй, бу собус-соҕотох уонна миэхэ иккистээн эргиллибэт түгэн Уста Уйбаан ити булгуччулаах быһаарыныыны кытта сүгэтин чөҥөчөккө батары саайда уонна көхсүн күн уотугар угуттата умса туттан олорунан кэбистэ. Күн харсын улуу Өлүөнэ кытылын булардыы тэриниэххэ уста эдэр эрдэҕинээҕитин курдук булгуччулаах быһаарыныытыттан ис-иһиттэн сүргэтэ көтөҕүллэн сүрэҕэ күүскэ тэбиилээбитин биллэ. Оҕонньор соруктаах аҕайдыы икки сүһү өҕөр турда. Мин сарсыарда ыраах барабын эмээхсиэн икки-үс хонор ыһыкпын тэрий Виталийдаах туугутун көрөөрүҥ, тэһийбэтэххитинэ маста таһаарыҥ. Уста Уйбаан бу киэһэ эрдэ оронун булбута. Уйбаан ортотугар биир хонон сарсыарданан Өлүөнэ үрдүк мыраанын арҕаһыгар үктэммитэ. Өрүс мууһа хайы-үйэ суйданан киэҥник дэлэйдик уста унаара сытара. Ол эрээри Өрүс быйыл оннук тот буолбатаҕын оҕонньор муодаргыы көрбүтэ. Ити аата ааспыт кыһын мин эрэ олорор түбэбэр хаар халыҥ эбит диэн түмүккэ кэлбитэ. Аата айылҕа эмиэ кыпчыйар кыһарыгар быһыыта буоллаҕа, бар дьонун сэргэтин. Өрүс сиэнин тухары биир тыынар тыыннаах баар сибикитэ биллибэтэ, бастакы борохуоттар тиһэх муустара тилэх баттаһан аастахтара. Саҥарар тумуһах тус соҕуруу киһи хараҕа ылбат дуолугар тимирэн турдаҕа. Уста Уйбаан мырааны таҥнары хааман кырдьаҕас үөттэр саба үүммүт налыыларыгар киирдэ. Кини лоп курдук икки сыллааҕыта умса ууран баран эрдиитин үрдүк сиргэ дүлүҥ анныгар кистии аспыт оҥочотун булан ылла. Муус хабырыйбатах оҥочону икки сайын үүммүт от сабан туора харах өйдөөн көрбөтөх оҥочото оҥочо сахсайбыт, оҕонньор манна уот отунна налыччы итии киллэрдэ, балыгын тото сиэтэ. Кини аһаан бүтэн үлэҕэ турунна. Мас сүгэн аҕалан оҥочотун онно уурда. Уйбаан манна икки хонно оҥочону кичэйэн ыыһаата. Тиһэҕэр үөскэ үтэн киллэрэн ууга дьиппинитэ аста оҥочотун сонос маска сыабынан баайан кэбистэ. Уйбаан дьиэтигэр тиийэн икки хонукка сынньанна, үһүөн сылдьан тууларын, тиргэлэрин көрөллөр, киэһэ аһаан баран оҕонньор Виталийдыын тиэргэҥҥэ тахсан олордулар. Дьэ сэгээр, арахсар күн тиийэн кэллэ, уста кэпсэтиини быһаччы саҕалаата. Шмелев киһитин сирэйин-хараҕын көрөн да тугу этэр эбит диэн кэтэһэн олордо. Оҥочо бэлэм, эн Виталий, үөрэхтээх уонна олох эрэйин мускуурун билбит киһигин олох өрүү маннык тыҥыс буолуо суоҕа, оннун булуоҕа. Эн дьону бул, буруйдаах да боруостуур гына Эрэйи эҥээргинэн тэлбит киһигин, мыыннахтарына өссө да олоруоҥ, эдэр киһигин, хайдах гыныаххыный оннук кэмҥэ төрөөн баран билигин олох очурун-чочурун аахсар кэм буолбатах. Сибииркэҕэ укпатахтарына наай гыннар сэрии уотугар ыытыахтара. Толору дьоллоох киһи буоллаххына, онтон да тыыннаах ордуоҥ, эн иинин, эн инниҥ уһун олох. Мин көрдөһүм диэн собус-соҕотох Уйбаан тоҕо эрэ саҥата симик дорҕооннонно, онтун аһараары көхсүн этиттэ: «Бу Киэсэ оҕону бэйэҕин кытта илдьэ бар, ханна табыгастаах диэбит сиргэ туттаран кэбиһээр, ама ити сордооҕу куһаҕан илээт дьон илиитигэр аспат инигин, инньэ гыннаххына Айыы Тойон таҥараҕа даҕаны бу кырдьар кырдьаҕас суорга миэхэ да ыар, ааспат аньыыны оҥоруоҕун, ону өйдөө, бэйэҕиттэн буолбатаҕына бэдэргиттэн ситиһиэхтэрэ. Доҕоор, ити мин хабыр саҥабар өһүргэммэт инигин уонна эйигин кытта кэпсэтэр биллибэт, ити оҕону киһитэ эн буолан эйиэхэ эрэнэн ыһыктабын. Шмелев саҥата суох дөйбүт курдук олордо, бу үөрэҕэ суох тыа быыһыгар бүгэн тыыннаах хаалаары үөннээн күрдьэҕэлээн айаҕын ииттэн олорор оҕонньор киһи этэрэ барыта оруннааҕа. Өйдөөтүм, дедушка, Кешаны манна хаалларар сатаммат, мин кини киһи буолар сиригэр тиэрдиэм диэн эйиэхэ тылбын биэрэбин. Виталий оҕонньор модьу харытыттан туппута. Мин эйигин киһи хара гыммыккын үйэлээх сааспар саныы ахта сылдьыаҕым. Шмелев куолаһа титирээн барда, хараҕын уутун кыаммакка илиитинэн сирэйин саба тутунна. «Баһыыба, Иван, эн тускунан доҕотторбор, таптыыр кыыспар, кэнэҕэһин оҕолорбор кэпсэл оҥостуом». Виталий оҕонньор көлөһүн сыттаах санныгар сэҥийэтин ууран кууһаан кууһан турда, иккиэн ытыыр быһыылаахтара. Сарсыарда күн саҥа тахсан көҕөрбүт ыччат тыа чыпчаалын сылаас сардаҥаларынан саба ыһан эрдэҕинэ үс эр киһи үүтээн тиэргэнигэр тахсан турбуттара. Киэсээ тукаам, чэ бырастыы куһаҕан эмээхсини умнаайаҕын, эмээхсин үүтээн аанын аһан саҥарбыта иһиллибитэ. Киэсэ уолчаан киһи буолбут тиэргэнин дуомугар ханна барыаҕын кинини аны туох күүтүөҕүн билбэккэ, онно эрэ кыһаллыбакка тоотоллон турара. Арай уолчаан тыынын салҕаабыт эрэ эргэ куобах баттаҕа суорҕаны Уус Уйбаан сыттыгын үрдүгэр ууруллан сытан хаалбыта. Ол Балагыай таҥара дьиэтин лөчүөгүн кыыһын суорҕана этэ. Эмиэ күн тахсан эрэр. Бу сырыыга Өлүөнэ өрүс биир кэрэ көстүүлээх мыраанын оройугар үс киһи турбута. Быдан дьылларга бырастыылаһар кэм тирээбитэ. Чэ, хайысхаҕын өйдөөн кэбис, өрүү өксүө тутан айаннаа, улахан уу дала кэллэҕинэ далбаатаан тохтотон онно олорооруҥ. Уста Уйбаан ити тиһэх тыллара этилэр, кини Киэсэни көтөҕөн ылан сөрүүн иэдэһиттэн сыллаабыта, Виталийдыын илии тутуспуттара, оҕонньор оҥочону үөккэ аспыта, Уста Уйбаан ыраатан эрэр оҥочону көрөн турбахтаан баран мырааны дабайбыта. Үөһэ тахсан бэлиэр улуу өрүс сүрүн үөһүгэр киирэн баараҕай долгун быыһыгар тимирэ-тимирэ күөрэйэр оҥочону өр одуулаан олорбута. Сааскы тотуулаах өрүс киэлитэ томтойон туоллан сытара. Виталий Шмелев уу тыаһын иһиллиирэ, тиэтэйбэккэ аргыый эрдэрэ, кини дууһатыгар үөрүү уонна туохтан эрэ дьиксинэр, дьаарханар сибикилэр тэҥҥэ көбөн кэлэллэрэ эмиэ да солбуһаллара. Кини устой бааҥҥа элбэх да элбэх махтал тылларын этэр, саатар онон бу тыыннаах хаалан өссө тугунан дьааһыйара биллибэт үөс сиргэ сананан айаннаан истэҕэ. Бу көҥүлгэ тыыныы уххана уонна туохтан эрэ биллибэттэн дьулайыы, саарбахтааһын, сүрэҕи-быары курдаттыы тыыталыыра аҥаардас уста эрэйдээх өҥөтө-үтүөтэ буоларын Виталий өссө чуолкайдык билбитэ. Кини ити санаатыттан уйадыйан ылбыта Киэсэ суоҕа буоллар Шмелев баҕар кэми-кэрдиини аһара таарыйа Уйбаанныын бииргэ олорон быһыы-майгы ырааһырарын кэтэһэн көрүөх этэ. Хаста да ол туһунан тыл ыһыктаары гынан баран уста бу оҕо туһугар туруммутуттан тохтуурга санаатын бэйэтин көхсүгэр иҥэрэргэ тиийбитэ. Уйбаан дьалхааннаах олоҕу тумна хайыы барбакка ортотунан тоҕо хааман ааспыт кырдьаҕас тыа бөрөтө сыыспатаҕа буолуо, этэҥҥэ дойдубун, дьоммун булуом дии санаабыта тиһэҕэр Виталий. Улуу далай дьоҕус мас оҥочону сүгэ олугун кэриэтэ чэпчэкитик киэҥ ытыһыгар хатайдыыра. Киэсэ бастаан киэҥ дуолу көрөн, онон саатаан иһэн санаата атыҥҥа аралдьыйбыта. Кини бу иһэн уста Уйбаан уонна ытын уоллараны бэлиэр суохтаабыт ахта охсубут этэ. Кини саарбахтаабыттыы Виталий диэки уонна кэннин көрбөхтөөбүтэ. Кини хараҕар дьулаакыр мастар тыалтан хамсыыллара, кинилэр үүтээннэрин дуомун күөх, кыракый тиэргэнэ бэл өрүү тугу эрэ итэҕэс, түҥкэтэх эмээхсин субу баардыы көстөн кэлэллэр. Уоллара уһун кыһыл тылынан киэсэ сирэйин албыннаһан салаан ньалыбыратаат, өйдөөх баайдык кыҥначчы туттан көрөн турар. Уста Уйбааҥҥа эрэ баар салгын уонна хатарыллыбыт балык кураххай сыта киэсэ муннугар охсуллан ааһарга дылы гынна. Уйбаан уолчааны наһаа улахан ытыһынан өйүү тутан төбөтүттэн имэрийэр уонна куобах баттаҕы суорҕаны сирийэн одуулаһар. Киэсэ бииртэн мунаара саныыр. Ити эргэ куобах баттаҕа суорҕан уонна ханнык эрэ өтөххө хаалбыт Балагыай эмээхсин Уйбааҥҥа тугунан чугастарын сатаан быһаарбат. Балагыай уонна түҥкэтэх уста Уйбаан үйэлэрин тухары итинник кырдьаҕас эбиттэрин туһунан Киэсэ мунаахсыйбат. Бу Виталий өлүөр диэри маннык бытыктаах уонна кугас хойуу баттахтаах сылдьыаҕа, оттон мин өрүү маннык кыра уонна бэл биир синньигэс мас төбөтүн кыайбат өрүү уоллараны эрэ кытта оонньуур оҕо буолан сылдьыах бэйэм буоллаҕа дии саныыр. Уолчаан аанньа утуйбакка күн уотугар уонна сөрүүҥҥэ бигэтэн нуктаан барда. Кини түһүүр быһыылаах. Хаардаах тыа, Дьаакып көхсүн үксүөн хааман иһэр, сулустар, тыа иһигэр оттуллубут кутаа, онтон барыта үүт иһигэр умсубут курдук үүп-үрүҥ буолан хаалар. Арай күн ырыых-ыраах куобах кутуругун курдук туртайар, уста Уйбааннаах дьиэлэрин титирик үрдэ. Онтон доҕоор, бачымах курдук дьиэлэр тэйдэр тэйэн, эмиэ үрүҥ туман иһигэр тимирэллэр. Ийэтин саҥата «Киэсээ» диир. Уолчаан тыынын былдьаан уһукта биэрэр. Ийээ, ээ, Киэсэ наһаа улаханнык кыламмыта да бэйэтин саҥатын кыайан истибэтэҕэ, оттон Виталий кини хаһыытыгар кыһаммакка утары олорон эрдэр. Ол аата мин саҥам тахсыбатах. Киэсэ ийэтин түһээн көрөн санаата сырдыырга дылы гыммыта. Кини тулатын саҥа көрүнэн истэҕинэ кулгааҕар сирилэс тыас иһиллибитэ, уолчаан кирис гыммыта, мэктиэтигэр икки хараҕын симмитэ. Оннук балачча ньыкыйан баран олорбута уонна хараҕын аспыта. Онно Оҥочоҕо Виталий уонна кини икки ардыларыгар хаһан эрэ хаһан эрэ көрбүт өссө тута сатаабыт уоттаах чыычаахтара саҥата суох олороллоро. Итини кытта сэргэ Киэсэ хараҕар тыымпыйа алаас аргыый сырдаан тунааран көстүбүтэ. Чараҥ. Онтон ийэтиниин оҥочоҕо устан истэхтэринэ дьикти тойуктаах уоттаах сытыы чыычаахтар «Көр, кинилэр бүгүн да бааллар эбит. Хантан ханна айаннаан иһэр чыычаахтарый бу? Ол эрээри тоҕо саҥарбаттарый? Ыллыахтар этэ дии, саатар чыбыгыраспаттар, урукку курдук тула холоруктуу олорботтор, тумсуларынан күн уотун ыймахтаабаттар. Киэсэ бу дьикти көтөрдөрү Виталий көрбөтүттэн, кинилэргэ тоҕо эрэ кыһамматыттан кыһыйа санаата. Эмиэ Дьаакып уонна кини ийэтин курдук тугу да дьыалайдаабат, баардылаабат киһи дуу. Би-би-би Битээлий! Битээлий! Шмылев Киэсэ саҥатын иһиттэ көрө түстэ. Тугуй доҕор? Чэ сити үүт-үкчү Дьаакып курдук киһибит. Аны билигин хабаҕырдыҥ дуо доҕоор диэҕэ уонна тулуйа түс диирэ чуолкай буолуо. Инньэ диэҕэ диэн уолчаан өрүсүһэн «Виталий, көрүүй, бу!» Шмелев хататын сирдиги хайыста чуорту баар киэсэ сиргэ иһиллээтэ. Ити тыллар кини Виталийтан аан бастаан истибитэ уонна өрүү инньэ диэн бэлиэр үөрэнэн хаалла. Чуорту баар. Субу олороллор, уоттаах чыычаахтар, ол эрээри кинилэр бүгүн тоҕо ыллаабаттарый? Өссө өҥнөрө-түүлэрэ кытта өлбөөдүйбүккэ дылы буолбуттар. Ол аата ырдахтара дьүлэйдэхтэрэ, ыраах сиртэн быстан истэхтэрэ. Чээн, сукуһан баран олороллор. Өссө утуктууллар. Көр, бу биир хараҕын оҕотун атытта, бары эргичиҥнэһэ түһээхтээтилэр. Көттүлэр, тыый, көттүлэр дии. Киэсэ оҥочоҕо тура биэрдэ, кини эмискэ улаханнык кыланна. Кинилэр көтөн хааллылар дии, көттүлэр. Тугу этэҕиний, Кеша? Чыычаахтары этэбин дии, эн буоллаххына төрүт кыһаммаккын, оттон мин эйиэхэ көрдөрө, ыйа сатаан кэбистим дии. Уолчаан ытаары уоһа мэрбэйэн барда, кирдээх тарбахтарынан сирэйин ньуххайданна. Виталий эрдиитин ууран Кешаҕа илиитин биэрдэ. Кэл, Кеша, сэрэн, ууга түһүөҥ. Тугу, тугу диириҥ буолла? Мин эйиэхэ чыычаахтары көрдөрө сатаатым дии. Эн буоллаҕына кыһамматыҥ. Ээ, сөп Кеша, аны кэллэхтэринэ хайаан да көрүөм, өссө тутуохпут. Виталий итини кинини уоскутаары соруйан албыннаан эппитин өйдөөбүтэ уонна өссө аймаммыта. Кинилэр уонна кэлбэттэр, хаһан да кэлбэттэр диибин дии. Кинилэр Тыымпый алааска бардылар, аны кэлбэттэр. Ол эрээри итэрийдээхтэр ол биһиги чараҥмытыгар кыайан тиийиэхтэрэ дуо? Ырбыттар, дьүдэйбиттэр. Кини тиһэх тылларын бэйэтэ эрэ барбах истэр гына ботугураабыта уонна олбоҕор аргыый олорбута. Киэсэ ити уоттаах кэрэ дьоллоох ырыалаах чыычаахтараны хаһан да көрбөтүгэр тоҕо эрэ итэҕэйэ санаабыта. Уолчаан саҥата суох барбыта. Оҥочо тумсун үрдүнэн Ханна эрэ ырааҕы да ырааҕы одуулуура, ити уоттаах чыычаахтар эмиэ кини намчы дууһатыгар туох эрэ кытаанаҕы, тыйыһы хаалаан баран сүппүт, симэлийбит быһыылаахтара. Кырдьык, бу биһиги кыракый уолчааммыт ити уоттаах, атын ким да хараҕар сатаан көстүбэт чыычаахтарын тиһэх төгүлүн көрүүтэ этэ. Кини ити быыкаан, дьикти көтөрдөрү уонун да кыайбакка сылдьан үс төгүл көрбүтэ уонна хаһан да кини ити чыычаахтары көрүө суоҕа. Оҕо сааһа итинэн бүппүтэ. Оонньообокко, тото аһаабакка ааспыт оҕо саас ити чыычаахтар кэриэтэ биһиги кыракый Киэсэбитин ытаппытынан сир-халлаан икки ардыгар хаалларан быралыйбыта. Дьиҥинэн ити дьикти уоттаах чыычаахтар сут-кураан содулугар хоту көһөн сордонон, ааспат эрэй-муҥ эриирин тулуйбакка охтубут, Киэсэ саастыы оҕолорун салгыҥҥа хаалбыт кутурҕан ырыалаах ийэ куттара этилэр. Хоһооннор Дьонноор, таптаһыҥ, Бу сир ийэҕэ күн сарсын, быдан дьыл тухары арахсар кэриэтэ нарыннык, уйаннык. Дьонноор, олоруҥ, бу кэрэ дойдуга үйэлэр тухары букатын кэлбиттии ньир-бааччы, чуумпутук, дьоһуннук. Ийэм утуйбат үһүгүн иринньэх оҕочоос эрдэхпинэ, иэрийэн баран үргүлдьү эргийбэттии барыа диэҥҥин. Ийэм айманар да этиҥ, ойбото буолан истэхпинэ, орой маннык эрдэхпинэ, ууга түһүө, уокка киириэ диэн. Ийэм долгуйар да этиҥ, иннибэр айан суола күүтэриттэн, дуолурҕаан санным кэтирээн эрдэҕинэ, дьону хомотуо, дьонтон кэлэйиэ диэҥҥин. Ийэм, онтон бүгүн эн суоххун, илистэр санааргыыр кэмнэрбэр, оҕом сүһүөҕэ турда диэҥҥин улахан эрэллээх бу сиртэн сүппүтүҥ. Ийэлэр сырдык ыраларыныы Оҕолор хаһан олоробут? Кэргэммэр Олордубатым эйиигин ордук сылаас да дьиэҕэ байан килэйэ иликпин барыта татым миэхэҕэ. Түптээн биир сиргэ олорбот, түбүктээх үлэлээх киһибин, кэлии-барыы ордорбот кэмчитик көстөр тээтэбин. Аргыый эмиэ эрдэ туран айаным таҥаһын бэрийдиҥ, төһө хонон ааҥҥын аһан төннөн кэлэри билбэтим. Арыт кырдьыга эн миигин сэгэртэйиэм, хэмэлиигин, эдэр сааспын эйигин кэтэһэргэ ыыттым диигин. Ыҥыраллар ыллык суоллар хаама илик кырдалбар, көрсө илик дьоннорбор, суруйа илик хоһооммор. Тиэтэйэбин, күүтэр чааскар чэбдигирэн эмиэ төннүөм, көдьүүс кыра хаһаайына көстө түһээт, эмиэ сүтүөм. Арахсыбыт ыалга Дьоннор арахсаллар үйэ-саас дьоһун олоҕу олорбокко, ытык чааска андаҕайсар ыйдаҥалаах түүнү умнан, үллэстэллэр малларын өстөөх курдук кынчыаттаһан, сэрэйбэт быһыылаах ону сэрбэйбит үстээх кыысчаан. Кинини үллэстэр сатаммат, кэскил самныбыт дьонугар күлүк сиргэ тыллыбат күндү сибэкки оҕо буолар. Кэлэр кэмҥэ ону саныаххыт, кэмэ суох аньыылааххытын, эрдэлээн хаһыҥҥа хаптарбыт иинэҕэ сумнаһы хаалларбыккытын. Аар тайҕам. Кыстык өлгөм хаарын ыар сүгэһэр оҥостубут сис тыа бэйэтин ырыатын симиктик тулабар ботугуруур. Эмиэ дууһам эрэйдээх эймэнийэн туоххаһыйан, ийэ кутум иэнигийэн эн дириҥ үөскэр тимирдим. Оо, аар тайҕам, улуу киэҥ далайым, мин быыһанар далаһам, мин ичээн эмчитим, мин ичигэс алаһам, мин эстибэт эрэлим. Кууһабын эйигин кутурҕаннаах дьигискэн кутум-сүрүм илбиһинэн, сүгүрэйэбин эйиэхэ сүгүннээбэт буулаҕалаах сүрэҕим сүһүөхпэр тэбиитинэн, Сааскы мүөттээх мутукчаҥ, дыргыл сытын ыймахтааммын, дууһам таалар, нарынсыйар, сайынын нүөл сэбирдэҕин сөрүүн симик сипсиэрэ, сүргэбин дууһабын көтөҕөр, күһүҥҥү курус сипсиэриҥ кууран испит эппэр хааммар куста кутар дьикти иэйиини тугут ийэтигэр талаһар, тутахсыйбыт санаабын сүгэн туут хайыһарбын кэтэбин, алыыны тумулу бысталаан аар тайҕабар киирэбин. Эппэтэх ааттал тылларбын эн дириҥ көхсүгэр тимирдэн иэйэн-куойан ыллыыбын, кэпсиибин урут биллибэтэх кээнчээрилээбит ырабын, кистэлэҥмин аһаммын. Манна нуурал, манна холку, манна уоскулаҥ, манна нуһараҥ. Киҥкиниир аар тайҕам, кэпсээҥҥэ киирбит киил маһын кэриэтэ киппэ кытаанах бэйэлээх, киһилии сүөм түһэр килбик, муҥутах санаабын киэҥ холку айылгылаа. Кири-хобу сыһыарыма, кэрэ сырдык дууһалаа. Оо, аар тайҕам, улуу, киэҥ далайым, мин быыһанар далаһам, мин ичээн эмчитим, мин ичигэс алаһам, мин эстибэт эрэлим. Мыраан анныгар түүн үрүҥ туман нухарыйар, тоҥуу хаарга батыллан толуу хатыҥ сааһы түһүүр, им-ньимҥэ үөр сылгы ирээри хаһан аһыыр, туора туран үөрүн маныыр туоһахталаах дьаҕыл атыыр Манна чараҥ хоонньугар нус бааччы олох устар, сылаас суорҕан буолан туман сылгылар үрдүлэригэр турар. Үөскүүр-төрүүр кыһалҕатын билэ илик кытыттар, мууһурбатах күөх кэнчээрини муннуларынан кэйиэлииллэр, хоруотааннар илистибиттэр хотун ама биэлэр, хомурахха сытаннар холкутук хонон турдулар. Дьаҕыл атыыр сэргэхтик дьырылаччы иҥэрсийдэ, халлаан ураты кэрэтик хаптаҕас уутунуу тэтэрдэ. Туруйалар хаһыытаһан дууһабын аймаатыгыт, ханна бу курдук дьаныһан хараан түүн айанныыгыт, түөһүм итэ иһэ иччитэхсийдэ, түптэ унаарбат тиэргэнинии, эмиэ сүрэҕим мэймэнийдэ, тыал эрийбит бэһинии туруйалар, туруйалар, модун дохсун кынаккытыгар сүгэн илдьэ бардыгыт үйэм күннээх биир сааһын, аар тайҕам тойугун анныгар, улуу тумул хоонньугар уот кугас кулунчук буолан Мин кутаам мөхсөр, сырдыыр, тайҕам чуор куруҥаҕын тамныыбын кутаам ортотугар сааһырыы дьэбир кырыатын сылааһынан уулларыа баҕар. Бэл ыарыы бэлэхтээтэ миэхэ сырдык санаалары, күн анныгар тыллар үүнэр күндү анал чаастары, күүстээх ыарыы бэлэхтээтэ, көтөр дохсун кынаттары, сир үрдүгэр элиэтииллэр сибэтиэй кэрэ аанньалларым, ыарыы миэхэ бэлэхтээтэ ынчыктаабат тулууру, Тыаҕа кутаан күүлээтэ, тыыннаах буолар дьолугар Күүстээх ыарыы ыраастаата, ыйыллаҕас санаалары бар дьоммор баҕарабын бараммат чаҕыл сарыаллары. Кэрэҕиттэн бэлэхтээ Киирэр-тахсар күннэрдиин кэккэлэһэн иһиэхпин, кэрэмэс саһыл кэриэтэ кэрэҕиттэн бэлэхтээ. Киэһэ күнүм арҕаалаан киирэн хаалыан иннинэ кэхтибэтэх сылаастаах кэрэҕиттэн бэлэхтээ. Киһи буолан бу сиргэ кэлбит үтүө айылгым кэрэлэрэ эн бааргын дии, кэрэҕиттэн бэлэхтээ. Кэмнэммэтэх дьолунан кэнэҕэски ыччаппар кэпсээн гына сылдьыахпын кэрэҕиттэн бэлэхтээ. Кэпсээннэр Тимир бороҥ Түүҥҥү үрүҥ туман курдук тунаархай өҥнөөх бороҥ ат төбөтүн саҥа көбөөн, эрэр күөх окко умса анньан туран аһаан курдурҕатар. Сымнаҕас хара уостар бэрт имигэстик күөх оту сөрүү туталлар, өтөр-өтөр ат тыбыыран ылар. Сөрүүнүнэн иҥиэттэр халыҥ тумул тыа кэтэҕиттэн күн бастакы сырдык, тэбэнэттээх кыламаннара тыгыалаатылар. Кыракый чыычаахтар, чаччыгыныардар ол сардаҥаҕа сөтүөлээри тиит саамай чыпчаалыгар муһуннулар. Бэрт сотору алаас уҥуоргутунааҕы үрдүк томторго күн тыкта. Онно турар кубархай баҕаналар сырдыы туналыстылар. Бороҥ ат Кэрии саҕатынан ол томтор диэки аһыы-аһыы аа-дьуо хаамта. Ат туйахтарыгар силбиккэ үүммүт сибэкки сиик таммахтара умньаннылар. Көлүүр ата мындыр, бу өтөх ото олус минньигэс буолааччы. Ат чараас сандаархай кутуругар кылгас убаҕас сиэлигэр күн сардаҥалара сөрүөһүннүлэр, сылгы сытыы кыллаах кутуругунан сапсыннаҕына бэйэтин тула сырдык кыымнары бытарыта ыһар курдук. Бу атаата тимир бороҥ диэн. Тутааҕа суох ыстакааны умсары уурбут курдук намчы туйахтардаах, көнө бэрбээкэйдээх, быйыл сааһа 19-а, намчы чэпчэки быһый эрэ сылгыга баар хара туйахтардаах, кылгас эрээри бөгдьөгөр соҕус систээх, мамах курдук кыра истээх, кытаанах тараһалаах, Аты ким баҕарар сөбүлүү көрүн сөп. Тимир борону ааспыт сыллаахха дылы ыһыахха сүүрдэллэрэ. Кырдьык эдэр эрдэҕинэ чугас эргиннээҕи нэһилиэктэр сүүрүктэригэр иннин биэрбэтэҕэ. Аны билигин алта-сэттэ саастаах уһуу дьөһөгөйдөрү кытта кыайан күрэс былдьаспат буолла. Ону ол диэбэттэр, дьоннор кэрээнэ суохтар. Таһыйан да туран сүүрдэллэр. Тимир бороҥ өрүү биэтэктэн инники түһэр идэлээҕэ. Ол биричиинэлээх. Ат кырдьыбытын билиммит Бастакы сылларыгар биэтэктэн аахсыбат гына арыый эрдэ түһэн, сир ортотугар диэри ханнык да бэйэлээх сылгыга иннин биэрбэт этэ. Онтон кэнниттэн ситэн кэлбит аты иннин күөйэ сүүрэ идэлэммитэ. Ол эрээри быһый, эрчимнээх туйахтар кинини ааһа тибийэ көтөр буолбуттара. Тимир бороҥ арай биир ньымата хаалбыта. Ол ойоҕолоон ааһан иһэр аты муннунан ойоҕоско туора анньыы этэ. Дьэ итинник. Бэйэ иннин биэрбэт буолуу сыралаах дьаныара тимир борону кэрээнэ суох буоларга күһэйбитэ. Быйылгы ыһыахха тимир бороҥу сүүрпэтилэр. Билигин биригэдьиир уол бэйэтэ миинэр, хайа муҥун кинини өйдүүр, ытыктыыр киһи дьэ түбэстэ быһыылаах. Тимир борону кыһыны быһа сылгылары кытта сиргэ көҥүл босхо ыыппыта, саас хаар хараарыыта туппута. Тимир бороҥ урукку хаһаайынын санаан ойоҕоһун быччыҥнара күүскэ бүрүтэ тартылар. Ат киҥнээхтик улаханнык тыбыырда. Ол киһи кыһын эбэтэр сайын кэллэ диэн сынньаппат үгэстээҕэ. Хаар түстэр эрэ ыарахан күтүр улахан сыарҕаҕа көлүйэрэ, фермалары ыраах учаастактары кэрийэрэ. Ат эрэйдээх хайдахтаах да тымныыга көлөһүнүн кыаммат буолбута. Сорох күн хара сарсыардаттан түүн оройугар дылы сыарҕалыын баҕастыын сэргэҕэ өрө бааллан тураахтыыра. Аччыктыыра, титириирэ. Онтон айаннаатаҕына иччитин ыарыылаах кымньыыта кини самыытын буутун быһа кымаахтаан ититэрэ. Үксүгэр иччитэ буолуохсут итирик айанныыра. Оччоҕо ыһыы-хаһыы, дьүүлэ-дьаабыта биллибэт ырыа-тойук бөҕө буолара. Уһун айаҥҥа сэниэтэ быстан дуу ардыгар ньим-бааччы барара. Тимир бороҥ иччитин хайаан даҕаны дьиэтин олбуоругар тиэрдэрэ уонна тоҥ чигдини сытыы туйахтарынан табыйа-табыйа иҥэрсийэрэ. Оччоҕо дьоно тахсан хаһаайынын көтөҕөн киллэрэллэрэ. Биирдэ күнү быһа бааллан туран тоҥмута титирээбитэ, иччитэ үгэһинэн өлөр итирик этэ. Иннин-кэннин өйдөөбөт итирик киһини сыарҕаҕа олордубуттара, тимир борону атын дьон суолга киллэрэн баран кымньыынан самыыга охсубуттара. Титирээбит ат дохсуннук өр айаннаабыта, дьиэтигэр тиийэ охсуон баҕарара. Ат биирдэ өйдөөбүтэ, соһон иһэр сыарҕата тоҕо эрэ чэпчээн хаалбыт этэ. Тимир бороҥ тохтуу биэрбитэ, суох, кымньыы куһуурбатаҕа, ыһыы-хаһыы даҕаны суох этэ. Ат сыарҕатын диэки бэркэ сэрэнэн хараҕын кырыытынан көрбүтэ, киһитэ сыарҕаҕа суоҕа. Тимир бороҥ тугу эрэ толкуйдаан балачча турбахтаабыта, онтон иннин диэки хааман ыраас сиргэ киирбитэ. Тоҥуу хаарга туораан тахсан төттөрү эргийбитэ, суолга киирээт кэлбит суолун устун тиэтэйэ-саарайа айаннаабыта. Өр-өтөр буолбатаҕа суолга хара көстүбүтэ. Ат мууһурбут муннунан киһитин бэркэ сэрэнэн бигээн көрбүтэ. Хаһаайына кытаанахтык утуйа сытара. Ат күүскэ анньыалаабыта, онно хаһаайына иһиллэр-иһиллибэттик ботугураабыта уонна эмиэ утуйан барбыта. Тимир бороҥ ыксаабыта, кырыарбыт кылабанын быыһынан тымныытык чаҕылыйар сулустары одуулаан турбахтаабыта. Туох эмэ биллээрэй диэн сытыы уһуктаах кулгаахтарын чөрбөҥнөппүтэ. Суох, тула имдьим им-ньим этэ. Арай чуумпу кини кулгааҕар биир тэҥник чуҥкунуура, тымныы кыһыҥҥы тыаны үрдүнэн оту саамылыыр тыаһы санатан сыыгыныыра. Тимир бороҥ киһитин хаалларар санаата суоҕа, ол кэриэтин кини манна турбутунан хонуо. Ат иччитин муннунан кэйиэлээн суол устун төкүнүппүтэ, балачча итигирдик төкүнүппэхтээн иһэн тохтообута. Онтон арыгы дьаардаах сытынан аҥылыйар хаһаайынын сирэйин тымныы муннунан анньыалаабыта, онуоха киһитэ дьэ уһуктубут быһыылааҕа, киһи тимир бороҥ суларыттан модьу кылгас тарбахтарынан харбаабыта, быатын тутуспутунан тобуктаан олорбута, тимир бороҥ төбөтүн өндөппүтэ, киһи сүһүөҕэр арыычча турбута, атын төбөтүн кууһан өр ытаабыта. Ол түүн тимир бороҥ иччитин дьиэтигэр аҕалбыта. Тимир бороҥ быйыл саас эмис тот уонна сынньалаҥ, бэл сүүрүөн-көтүөн баҕарар, уҥуохтара кычыгыланаллар. Бу алаас көнө хонуутугар хаста да төттөрү-таары сүүрэн быыппаһынна, мантан чугас ферма баар, онно биир кыыс ньирэй көрөр. Ол кыысчаан тимир борону наһаа таптыыр, биригэдьиир уол тиийдэҕинэ кыыс туос чабычахха бурдук кутан сэргэ төрдүгэр ууран биэрэр. Кыысчаан сымнаҕас нарын тарбахтарынан ат сылаас уоһун имэрийэр. Тимир Борон кыыс кытаанах түөһүгэр төбөтүн сигэнэр. Тимир Борон хайдах эрэ бу фермаҕа өр кэмҥэ кэлбэтэҕинэ тэһийбэт үгэстэннэ. Хата ону эдэр иччитэ билэр быһыылаах, быыс буоллар эрэ иккиэн фермаҕа үөрүүнэн айанныыллар. Бэҕэһээ киэһэ кинилэр фермаҕа эмиэ кэлбиттэрэ. Уол Тимир Борону кыыска өр имэриттэрбэтэҕэ, сэргэттэн ат үүнүн төлө тардаат, «Бар, аһаа» дии-дии моонньун таптайбыта. Тимир бороҥ кыыс кэлээрэй диэн хараҕын кырыытынан кылап гына көрө-көрө бастаан тиэргэн отун тиниктэспитэ буолбута, кыыс кэлбэтэҕэ, уоллаах кыыс күлсэ-күлсэ дьиэҕэ киирэн хаалбыттара. Бэйи күн ыраатта, иччибэр бэйэм да тиийиминэ, баҕар, бурдук амсайым дии санаан, тимир бороҥ кылгас күөх оту тардыалаһа туран чөрбөс гынна уонна тэбэнэтэ киирэн, өрө тэбэ-тэбэ сүүрэн быыппаһынна. Ат алаас саҕатыгар тиийэн, бэдьэҥ айанынан барда. Фермаҕа тиийэр ыллыгы булла. Тимир бороҥ ферма турар алааһыгар киирэн иһэн уолу уун-утары көрүстэ, иччитэ үөрдэ, үгэһинэн кини тимир бороҥ сымнаҕас, минньигэс сыттаах уоһугар иэдэһэн сыһыарда, оттон ат уол моонньугар санныгар төбөтүн сигэммэхтээтэ уонна кылгастык тыбыыран ылла. Тимир бороҥ өйдөөх ат барахсан сытымсах муннугар кыыс ураты истиҥ, дьикти сыта охсуллан ааспытын биллэ. Алаас уҥуор түптэ буруота сарсыардааҥҥы чуумпу салгыҥҥа биллэ-биллибэттик долгуннара хамсыы турда. Биригэдьиир уол тимир борону ньирэй суола оһуор аспыт ыллыгынан сиэтэн ферма диэки илдьэ бара турда. Тимир бороҥ уол кэнниттэн иһэн кини хара сурааннаах үрүҥ киэпкэтин сымнаҕас уостарынан умса аста уонна сэргээх, кырасыабай төбөтүн эрэллээх иччитин санныгар ууран кэбистэ. Кинилэр оннук өссө даҕаны күн уотуттан көтө илик силбиги кэһэн хаамса турдулар. Биһиги ийэлэрбит Кэлбит массыынабыт биһигини уулуссаҕа түһэртээт ааһа турда. Ый быыһа хараҥа, түүн ырааппыт, аргыһым парком секретара түөһэлиэ эбиппит, кэлин билсибиппит аны саастыы буоллубут. Киһим сытыы-хотуу быһыта түһүтэлээн сулбурута ыстаҥалаан уол оҕо күүлэҕэ киирэн аан тутааҕын таба туппакка тоҥсуйан либиргэттэ, өр-өтөр буолбата, иһирдьэ муоста кыычыгыраамахтаата, чэпчэки атах тыаһа сырдырҕаан кэлэн күүлэ уотун уматта, аан күрүчүөгэ төлөрүйдэ. Биһиэхэ сылайбыт, тоҥмут, аччыктаабыт айан дьонугар дьиэ ичигэс салгына ил гынна. Остуолга ас тардылынна, сүөгэй үүттээх итии чэй. Бэлиэр умна сыспыппын ээ көр, сүөгэйдээх чэйи. Хайа ыллыай, хааллардылар дуо? Ийэ кэккэлэһэ олорон уолун кэтит санныгар хатыҥыр тарбахтардаах илиитин уурда. Эй, хааллым ийээ, аны да икки сыл түүннэри-күнүстэри мунньахтыыр, маргыһар буоллум. Бүгүн буолбут коммунистар отчуоттуур быыбардыыр мунньахтарыгар иккистээн быыбардаммыт партком секретара кыбыстыбыт курдук күлэн кэбиһэ-кэбиһэ эппиэттээтэ. Хайа мөхпөтүлэр дуо ол дьонуҥ, били бэдиктэр ахтан иэдэйдилэр. Саша уон чааска дылы санаатыгар эйигин кэтэһэн кэтэһэ таарыйа телевизор көрөн баран утуйда. Саргы эрдэ хаптайбыта. Маамабыт оҕо атыылаһа балыыһаҕа уочаракка сылдьар диэбиппэр үөрдүлэр аҕай. Эбээ дьиэтээҕи хононун итинник кэпсии олордо. Мин элэйбит үрүҥ көмүс биһилэхтээх мырчыстыбыт хатыҥыр табах тарбахтардаах илиини сэмээр одуулаһабын, ол биһилэх тоҕо эрэ миэхэ ый кэлтэгэтин санатар. Оо, ийэлэр бараххаттаар, эһиэхэ биһиги мэлдьи оҕолор буолан биэрэбит. Мин бу олорон ыраах баар бэйэм ийэбин олус истиҥник санаан кэллим. Дьиэм ыраах буолан оскуолабыттан өрөбүлбэр эрэ кэлэрим, баҕар күн ахсын да кэлэ туруо эбитим буолуо, ону бобуу кытаанаҕа кыайара. Тымныыга үлүйэн хаалыахтара диэн мэнээк көҥүллээбэт этилэр. Субуота киэһэ кэлээт дьиэм таһынааҕы тыаҕа ааһарым, өссө да омооҕура илик суолбун булан туһахтарбын, сохсолорбун кэрийэрим. Ардыгар куобах мас көтөрүн сүгэн адаарытан киирэрим. Оччоҕо ийэм оҕобутунан хайаан да булчут, сытыы-хотуу киһи тахсыа диирэ. Хайаан да дьиэбэр икки хонорум. Үөрэҕим буолар сарсыардатыгар ийэм миигин эрдэ, эрдэ да эрдэ туруорара. Налыччы манаан олорон аһатара, бырааттара балыстара уһугуннары бырааттары балыстары уһугуннарымаары сибигинэйэ былаастаан миигин такайара үчүгэйдик сырыт мэниктээмэ сүрэҕэлдьээмэ мин ыык диирим тиэтэйэрим ийэм хайаан да ыраастык күрдьүллүбүт дьиэбит тиэргэнигэр таххан атаара хааларын астынара дьиэтигэр төһөҕө киирэрин билбэтим Сыыры таҥнары сүүрэн тэйиччи лиҥкинэс тииттэрдээх тумулга тиийээт кэннибин хайыһан тохтуу түһэрим. Онно көрдөхпүнэ тиэргэҥҥэ соҕотох сэргэ курдук хара турар буолара. Дьыбардаах сарсыарда атаҕым тыаһа бэрт ыраах куучугуруон куучугураан сүтүөр диэри бэйэтин сүрэҕин тыаһыныы истиҥник иһиллээн баран кини дьиэтигэр киирэрэ эбитэ буолуо. Онтон мин сүүрэ турарым кыараҕас ат сыарҕатын суолун устун. Улахан эбэбит кыһыҥҥы урсуна аргыый аҕай көҕөрө сырдыыра. Ый лиҥкинэс тииттэри быыһынан миэхэ эрэллээх доҕор буолан ойоҕолуу сырсара. Тукаам, эмиэ бу мин оҕом саастыытаҕын дуу, биһиги кырдьаҕас дьон оҕолорбут саастыыларын ытыктыы көрөр үгэстээхпит. Дьэ бу эн аргыһыҥ мин күн соҕотох оҕом, кыра сылдьан илиинньэҕэ, ыарыһаҕа сор хааммын сордообута. Аҕабыт сэриигэ барарыгар алта ыйдаах ыарахан хаалбытым. Оҕотун көрөөхтөөбөтөҕө. Дьэ билигин инженер үөрэхтээх парком секретарын ийэтэбинэ көр бу чэчэ ийээ айан киһитин сынньат сарсыарда эрдэ барар өссө да кэпсэтэ түһүөх киһини уола утуйа сытар оҕолорун биир-биир сыллаталаан баран хостон тахсан ийэтин тохтотто мин эмиэ да сылайбыт курдукпун эрээри тоҕо эрэ уум кэлэн биэрбэт биһиги улуу сэрии саҕаланар сут-кураан кэмигэр төрөөбүт ыччаттар бэлиэр чороччу улаатан эрэр оҕолордоох ыал аҕалара буола оҕустубут Ийэлэрбит барахсаттар кырдьаахтаатылар, биһиги туспутугар төһө эрэйи көрбүттэрин туох билиэй. Арай ол бэлиэтэ эттэрэ-сииннэрэ эрдэлээн уоллаҕа, икки чанчыктара маҥхайдаҕа уонна маҥнай ыал буолар күннэригэр кэппит ити үрүҥ көмүс биһилэхтэрэ элэйдэҕэ. Төһөтө маннык түүннэри түүннэргэ кистээн ытаан сыттыктарын илиппиттэрэ буолла. Ону биһиги оҕолор билбэппит. Бу мин саастыылааҕым үһүс оҕотун күүтэр. Оҕо атыылаһа. Убай быраат дэсиһэр эмиэ туспа дьол ээ, оҕолор барахсаттарга. Кинилэр эбэ сылаас, сымнаҕас илиитин билэн, ийэ-аҕа амарах тапталыгар убанан улаатыахтара. Арай биһиги кулун курдук аҥаардас ийэбитин эрэ тула көтөн улааппыппыт. Аҕаларбыт ыраах, кимиэнэ сураҕа суох, кимиэнэ кыргыс хонуутугар кимиэнэ төннөн иһэн күн сириттэн маппыттара. Ол иһин ийэлэрбит барахсаттар эрдэлээн кырыйдылар. Ийэлэрбит чанчыктара уонна төбөлөрүн оройдорун хойуу сүүмэхтэрэ аны хаһан да ууллубат хаһыҥ кырыатынан бөрүлүннүлэр. Мин ону кырыа диирим алхас быһыылаах. Кырыа хайаан да ууллуохтаах ээ, суох кырыа буолбатах. Ити үрүҥ сүүмэхтэр сырдык уонна үтүө санаалар утахтара эбээт. Ийэлэрбит барахсаттар үгүс сылларга үтүөнү, кэрэни ыралыы санаабыт, үрдүк аналга дьулуспут түүҥҥү сырдык түүллэрэ үрүҥ көмүс утахтар буоланнар сыдьаайа тыкпыттар эбит. Хатыҥныын кэпсэтии Дорообо, хатыҥым барахсан, мин томороон уоспунан эйиэхэ сыһынным, көлөһүннээх сүүспүнэн үрүҥ субаҕар өйөннүм. Дорообо. Хатыҥ мас аргыый суугунуу хамсаан уһуннук нүһэрдик үөһээ тыынна, киммин билээри чарапчыланан көрөр төрөөбүт алааһым эмээхсининии кырдьаҕас хатын иҥнэҥнээн ылла уонна иҥиэттэн кэбистэ. Хаҥата суох мин кэлбит ыллыкпын одууласта, ыарахан элэйбит саппыкыларым хаалларбыт суола киниэхэ тааллыбат таабырын буолан сытта. Хатыҥым биһиги хатыҥчааммыт, өйдүүр инигин миигин диэн мин көрдөһөрдүү ботугуруубун. Суох, өйдөөбөтүм, хатыҥ тоҥон титирээбиттии дьигиһийэн ылла. Хатыҥым барахсан, эн тоҕо миигин эйэҕэстик көрсүбэтиҥ? Тоҕо намчы лабааларгынан мин илистибит санныбыттан кууспаккын? Эн миигиттэн бука хоргуппутун, кэлэйбитин да элбэх буолуо. Эн ону бырастыы гыммаккын билэбин, инньэ диэн да мин эйигиттэн көрдөспөппүн. Ол эрээри эн үтүө санааҕар эрэнэбин. Эн оччотооҕуга эмиэ эдэр чэгиэн бэйэлээҕиҥ. Мин уолчаан этим. Оскуолалыыр ыллыкпар эн тула өттүгэр сырдыгы ыһа турарыҥ, саһархай сэбирдэхтэриҥ лыах курдук тыаһа суох ыллыкка түһэн сысталлара. Кыһын эн лабааҕар хомурах курдук курупааскылар лөглөһөн олорооччулар, саас куртуйахтар охсооччулар. Мин соҕотох хатыҥчааным, эйигин уол оҕолуу таптыырым, үөрүүбүн, хомолтобун соҕотох эйиэхэ кэпсиирим, эн сүбэлиириҥ, ону мин ылынарым. Бу эйигиттэн саҕаланар күн аннын диэки дьулуһар ыллыгы батан уҥуоҕум кытаатан улам улаатан испитим. Эйиэхэ этэр тылларым улам сэдэхсийдэллэр да кырдьык курдук судургу этилэр. Ол эрээри ити тыллар олоҕум илгэтин туох баарын кистээбэккэ тиэрдэллэрэ. Ол саас эн күөх сэбирдэхтэриҥ олус кэрэтик суугунуу тыаһаабыттара. Уһуктубут лабааларын быыстарыгар күн тэбэнэттээх сардаҥалара сасыһа оонньууллара. Оскуола тиэргэнигэр мустубут оҕолор аймалҕаннарын түһэрэн чыычаахтар эн хас лабааҥ ахсын чуопчаараллара. Мин 18 саастааҕым. Биир сарсыарда күн саҥа тахсыыта сибэкки сиигин кэһээн, мин эйиэхэ кэлбитим. Эйиэхэ эмиэ бу маннык сыстан чуумпуран турбутум уонна сэрэнэн эппитим. Эйиэхэ ким эрэ аҕаллым. Көрүөххүн баҕараҕын дуо? Эн оҕо курдук тэтэрбит иэдэспин уонна урут биллибэтэх дьикти кыымнарынан сирилэччи умайбыт харахпын ийэлии одууласпытыҥ, эн аргыый сибигинэйэн, «Уолчааныам, дьолгун сиэтэн аҕаллыҥ дуо, көрүүм эрэ ол барахсаны» диэбитиҥ. Оттон кини сайыҥҥы күөх түүн үрүмэччитинии үрүҥ былааччыйалааҕа, маҕан баанчыктааҕа, эн иннигэр иккиэн турбуппут. Оокколорум дьоллоох буолун, сүтэрсимэн бэйэ-бэйэҕитин эһиги тапталгыт иккиэҥҥит сүрэҕэр күнүс даҕаны чолбон сулус буолан олоххут устата эһигини арыаллаатын. Уолчааныам, доҕоргун бука диэн соҕотохсут соҕотохсутума, кини бу тутан турар сибэккитин курдук нарын уонна уйаҕас, оттон эн киниэхэ бу күн кэриэтэ сылааскын мэлдьи бэлэхтии сырыт диэбитиҥ. Ол кэмтэн иккиэн бу манна эйиэхэ өрүү кэлэрбит, ону барытын эн бэркэ билэҕин. Күн сырдык да сырдык, оттон халлаан күөх да күөх этэ. Ол эрээри күн бэйэтин итиитин ийэ сиргэ кыайан тиэрдибэт быһыылааҕа, хотуттан Үрэр сытыы тыал эн саһарбыт сэбирдэхтэргин турута тыытара, төннүгэс туруйалар миигин сайыһыннаран уйаннык, курустук хаһыытаһан ааһаллара. Мин эмиэ эйиэхэ кэлбитим. Кэлбитим бырастыылаһа. Ол эйигиттэн саҕаламмыт көтөҕөлөөх ыллыым күн утары бардар бара турбута. Мин ол ыллыгы өрө батан уһун уонна киэҥ тиргиллэр айан суолугар тахсыбытым. Хатыҥым барахсан, мин батыспыт суолум өрүү күн диэки дьулуспута диэн эйиэхэ ис сүрэхпиттэн чиэһинэйдик этэбин. Ону эн итэҕэйиэҥ. Ол эрээри мин суолбар күн өрүү бэйэтин уотун өлгөмнүк куппатаҕа, күнүстэри-түүннэри тыкпатаҕа, бааллара буурҕалаах өксүөннээх хонуктар. Олох суол курдук. Кини эмиэ суол курдук өрө дабайар, быста-быстымына тыккырыыр эбэтэр туруору хайаттан таҥнары ыһыктынар. Ону кини киһиттэн ыйыппат. Биллэн турар, оннук айан суола айанньыт элбэх сыратын ылар. Мин дьылҕам итинник. Суоллар ханна эрэ эмэ быһыта охсуһар эбэтэр тиксиһэ түһэр айылгылаахтар. Эбэтэр суоллар икки туут хайыһар буоланнар тэбис-тэҥник кэккэлэһэ айанныыллар. Хатыҥым барахсаан, мин эйиэхэ ийэбэр этэрим кэриэтэ кырдьыкпын этэбин. Өйдүүр инигин, били кыысчаанныын суолбут тиксиспитэ. Ол эрээри биһиги суолбут атын-атын хайысхалаахтара. Тохтоо, уолчааным, иһит миигин. Ол кыысчаан соҕотоҕун миэхэ кэлбитэ уонна барытын кэпсээбитэ. Эн кырдьык хорсуҥҥун, уһун, эндирдээх айан суолун устун иһэҕин. Чэпчэки суолу батыспатаххыттан үөрэбин. Ол эрээри алҕаһыҥ элбэх уолчааныам. Бэриллибит тыл кэһиллиэ суохтаах. Көр эрэ, ол сүүскүн Хоһоон строкаларыныы сурааһыннар быһыта сүүрбүттэр. Барбыт ол күһүҥҥү күҥҥүттэн уонтан тахса төгүрүк сыл ааста эбээт. Ол кэмҥэ эмиэ эһиги курдук элбэх кыыстаах уол хас саас ахсын ньургуһун сибэкки тыллыыта манан хаамтылар. Мин өйүнэн миэхэ өйүнэн истиҥник сипсистилэр. Күн тахсар ытык чуумпутугар андаҕар тылларын бэристилэр. Кинилэр эппит тылларын толоруохтара. От онтон мин үөрэбин. Дуондукуга Уонча киһи бэрт холкутук олорон ытар дурдабытын хаһан оҥостубуппутун киһи умнан кэбистэ. Арааһа уонтан тахса сыл аастаҕа. Оччолорго бары да эдэр, өрүкүнэспит, биир чыккый кэлэн түстэҕинэ кырата сүүрбэччэтэ ытан субурутар бэрт төлөккөй чыыбыстаах сааһыттар этибит. Ама билигин түспэтийбит курдук иһин Курдукпут иһин, биһиги даҕаны оройбутунан көрөн, уһукпутунан дугунан уолаттар этибит эбээт. Билигин саас ахсын ахтыһан, бэйэ-бэйэбитин суохтаан мустар буоллубут. Ким эрэ уһун кыһын балыыһаҕа эмтэммит, аймаҕа ыалдьыбыт, ардыгар чугас киһи да бу күн сириттэн барбыт сураҕырар. Олор арааһа биһиги бэйэбит да билбэппитинэн сааһыран иһэрбититтэн бадахтаах. Ол да иһин буолуо, бэркэ диэн кэтисиһэн түмсэр үгэс олохсуйан хаалла. Оннук айылаах болдьоспуппут суохха дылы эрээри, ким хаһан бу түбэһэ кэлиэхтээҕэ барыбытыгар биллэр. Урут дурданы булбуттар мончууктары анньаллар. Бу бочуоттаах уонна ылбычча киһи сатаабат үлэтэ саас ахсын өндөрөйбүтүгэр тиксэр. Онтон киһибит даҕаны биһиги даҕаны бэркэ диэн астынабыт. Мончууктарбыт наһаа бөдөҥнөрүн бэйэбит уонна дьиҥнээх андылар да атыҥыраабаттар. Чуумпу сарсыарда оол уҥуоргуттан көрдөххө уулуу турар хара тыһаҕастар дуу диэбитиҥ бэйэбит тэриллэрбит буолан хаалаллар. Аҕыйах сылтан бэттэх уҥа эҥээрбитигэр күөлбүт уҥуоргу билиитигэр туспа кыттыгастар сүүнэ улахан дурданы туттан анды кэтииллэр. Ол дурдалаахтарга анды үөрэ хаһан да чугаһаабат, арыт саас биирдэ да саалара тыаһаабакка тахсан сытан мончууктарын хомуналлар. Бу дьон тулуурдарын сөҕөбүн. Арааһа бука бары кыраныыссаҕа сулууспалаабыт эрэттэр быһыылаахтар эчи сыраларын. Биитэр утуйан тахсаллара дуу. Баҕар кырдьык оннук буолуо. Уһун кыһыны быһа күүстээх хара үлэ үлэҕэ сылдьыбыт дьон утуйан сынньаннахтарына да тугуй бу чуумпуга, бу күөххэ. Биирдэ эмэ сатыылаабыт андыбытын тыынан киирэн сырыстахпытына ис хоой иччитэ лээһэйбит сэлэһэппэтин курдук хап-хара гына салгын сиэбит сирэйдээх кыычыкын саҥата итиччэ ыта сатаан наһаа нааҕылайдаамаҥ доҕоттоор диир. Оччоҕо саамай эдэрбит Куосук ол тыытын бэйэтин дурдатын диэки салайа тутар. Төннөн таҕыстаҕа ол. Оттон Кыычыкын бэйэтин сокуоннайын бултуур курдук туттан сылдьан биһиги сатыыларбытын дурда дурдатын анныгар таһааран хаайан туран ытыалаан ныһыйар. Тиһэҕэр кини биһигиттэн ордон тахсыбыт аатырар. Арай бөһүөлэккэ киирэн биһигини суустаан киһи ахсын кэпсэл гынарын истэн бэркэ абытыйабыт. Бэйи, эһиил диэн буолар. Ээ, ол дьоннор мээнэ тыаһыыллар, мин кинилэр курдук буолуом дуо, эккэ табын диир сурахтааҕа. Мин быйыл дьоммуттан икки суукка хойутаан дурдабын буллум, аны үлэттэн көҥүллэтэн барар-кэлэр уустугуран турар. Оттон былырыын наһаа эрдэ, Ким хайа иннигэр кэлбитим, эбэбит мууһа бэрт хойут уулбута, бастаан мончуктарбытын ырбыыга анньыталаан баран сытан көрбүппүт. Туох да биллибэтэҕэ. Тулатааҕы күөллэргэ саа тыаһа сүрдээх этэ. Биирдэ көрбүтүм күтүр улахан андылар субустан иһэллэрэ. Мин андылар түспүттэрин көрөөхтөөбөтөх буоллаҕым дии санаабытым эрээри бэркэ мунаарбытым. Били тыһаҕас саҕа мончуктарбыт туох да бокуойа суох дурда анныгар дьулуруччу устан кэлбиттэрэ. Онтон ким эрэ көстүбэт ураҕаһынан анньыталаан ньиккирэтэрин курдук Олордо олорбутунан кытыыга бутахсан кээлтэрэ. Бука бары ойон тураат куотан эрдэхпитинэ күөлтэн тахсыбыт сүүнэ улахан муус дурдабытын үтэн хачыгыратан эрэрэ. Нэһилиэк чулуу уустара бэркэ кичэйэн туппут дурдаларын атахтара тостон барчаламмыттара. Туох баар таҥаспыт-саппыт ити курдук миэтэрэ кэриҥэ халыҥнаах муус анныгар хаалбыта. Онон эбэбиттэн куотан эрэ биэрэргэ тиийбиппит. Быйыл муус эрдэ сулан, аны муус атаакатыттан куттаммаппыт. Манна ыраахтан кэлэр массыына, мотоцикл тыаһын бары сэргии истэбит. Бу да сырыыга миигин бу дойдуну аан бастаан булларбыт Өндүрэй көрсөр. Барык-сарыкка кутаа уотун сырдыгар кини кугастыҥы бытыга, сирэйин сыллата дириҥээн иһэр сурааһыннара көстөллөр. Өндүрэй өрүү буоларын курдук илии тутуһан мүчүк гынан саҥата суох мичээрдээн дорооболоһор. Мин өйдүүрбүнэн кинилиин бастаан билсэр. Битигэр уҥа илиитигэр тойон эрбэҕэ суоҕа. Киһим бу уонтан тахса сыл иһигэр ол илиитигэр икки аҥаар эрэ тарбаҕа ордон сылдьар. Итинэн сыл ахсын киһибит тарбаҕа улам аҕыйаан иһэр. Илиитин тиһэх эчэтиитигэр уолаттара үтүөрбүтүн кэннэ тээтэбит элбэрээк тардара билигин да баар, ордубут эбит диэн бэркэ үөрсүбүт сурахтаахтара. Бу биһиги дурдубатыгар тойон элбэх. Билигин салайааччы ахсаанын лаппа аҕыйатар кэм кэлбитин үрдүнэн манна хас биирдии киһи баһылык тэҥэ сананар. Ол бэрдьигэстэр быыстарынан өрүү умуллубут бөппүрүөскэ ытырыылаах, киминэн да быыбардамматар да саамай баһылык тэҥэ сананар Ылдьаа Луукус туртайбыт баттаан бокуойа суох эрэ имэринэн ньылабаччыйан иһэр. Ылдьаа аан бастаан дойду уонна республика хонунун барытын мин билэн сылдьарбар дылы ыйытан эрэйбит эрэйбитинэн барыаҕа. Кини кэнниттэн куораттан тахсыбыт түс-бас дьуона хааман логлордотолоон кэлиэҕэ, онтон сопхуос прораба Эгниэнтэй, райпо холбуйааччы бэрэссэдээтэлэ манна ас-үөл боппуруоһун быһаарааччы, дааҕыначчы саҥарбыт Ньукулай Хампыайабыс уонна саҥата суох күлүҥнээбит монтер Миитэ. Саамай бүтэһигинэн, тутуу биригэдьиирэ соторутааҕыттан бэттэх норуокка бугор баасканан эрэ биллэн хаалбыт эдэрчи киһи сүгүллэҥнээн кэлэн бүөмнээн эрэмньилээхтик илии тутуһар, кини тугу эрэ эрэйбиттии мин тутуурбун көрүтэлиир. Мичээрдээн көп кыламаннаах харахтара симириктэһэллэр. Биһиги ытас сытабыт, анды билиннэ диэххэ сөп. Ылдьаа уочараттаах доппуруоһа дьэ баранан, бу дьону мин дьаһайан илдьэ сылдьабын диэх курдук туттан туран кэпсиир. Кини биир эмит андыны атаҕын тумсугар ууруна сытар буолла да, улаханнык бултуйбут киһи ахсааныгар бэйэтин киллэринэ охсорун билэрим бэрт буолан, оҕонньорбун хомотумаары күө-дьаа сэҥээрбитэ буолабын. Ытан тиҥийдигит Ытаһытабыт Ылдьаа эрдэлээн түспүт бэс кумаара бокуойа суох саба түһэриттэн сапсынар. Ээ, соҕотох анды кэлэн түһэн биэрбитин, Дьуона кырдьыгы этэриттэн кыбыстыбыт курдук саҥарар. Соҕотох да анды бу соҕотох да анды буолбатах үһү дуо Ылдьаа дьорҕойор. Таас күөлүгэр түһэн биэрэн булдьаҕа оҕустарбыт сордоох быһыылаах этэ. Бугуор Бааска соҕотох анды кэлэн өлбүт төрүөтүн уот харахха эттэ. Мин тутуурум ыйаана чэпчэки, аны урукку кэм ааһан турар. Ол иһин буолуо мин сэк курдук рюкзагым диэки аны харахтарын бырахпат буоллулар. Түмсүбүччэ итии чэйи сонуҥҥа мин аҕалбыт халбаһыыбын, бэрэскибин сиэн баран бары дурдаҕа киирэбит. Хойут кэлбит киһи мин бэтэрээ уһукка аан таһыгар сытар буоллум. Дьонум маны сабын диэн ону-маны быраҕан биэрдилэр. Бары хам бааччы барабыт ким эрэ табахтаан ыһаарар саҥа суох. Арай утуйбат кумаар ханна эрэ дыыгыныыр. Доор, Бааска, оттон кэпсээрии тугу эмэ, Ньукулай Хампыайабыс табаҕын боруотугар чачайар. Дьэ, онон ким эрэ ыраахтан уутун быыһыттан үлүгүнэйэр. Дьэ, онон, ол аата Бугуор Бааска бу уонча сыл кэпсээбит быһылаанын эмиэ сонуннук киһини күллэрэр гына кэпсиэхтээх. Ол ардыгар кыаллыбат. Бааска ити кэпсээнин урукку сылларга лаппа үчүгэйдэттэҕинэ табыллан кэпсээччи. Хомойуох иһин ол үчүгэй кэмнэр аны лаппа аҕыйаан тураллар. Дьиҥинэн аҕыйах сыллаахха дылы Бааска туох да эбиитэ суох көннөрү Бааска этэ. Киһибит тутуу биригэдьииринэн ананаат бугуор диэн эбилликтэнэн хаалла. Тутуутун үлэһиттэрэ бары да онно-манна сылдьыбыт, ким үөрэҕин бырахпыт, ким олорон тахсыбыт быһата өрүөллэр мустубуттар. Биир сарсыарда Бааска киин хонтуораҕа сылдьан тардыллан кэлбит. Бугуор бэйэтэ хойутуур, биһи да туохтарбытын доо диэбит биир олорон баран босхоломмут эрдьигэн. Ким диэтиҥ? Бугуор. Хата киһибитигэр барар баҕайы дии, биһиги ол дойдуга тойону бугуор диэччибит. Бааскабытыгар көлүүр ата хомуутун кыайан устан бырахпатын курдук ити самалык аат иҥэн хаалбыт. Аны хайыыр да кыах суох. Бааска, бугуор, чэ кэпсээ доҕор, били эмээхсин эрэйдээх ынаҕын быатын эрэ тутан хаалбытын туһунан. Дьэ арай эһиги Камчаткаҕа баар условнай точканы кыҥыыгыт? Хантан? Шри-Ланка диэкиттэн. Эмиэ тиэрэн эрдэн эрдэҕит. Онно тоҕо тиийэллэр доор, Хампыайабыс бааҕыныыр. Эй, Сингапур! Бааска чээ ыл кэпсээ. Быйыл олох мэлитээри гынныҥ дии. Сингапурга бу дьон тоҕо тиийиэхтэрин гынаҕыный уонна оччо ыраахтан ыталлар дуо Ньукулай Бааска кэпсээнин истиэҕиттэн итэҕэйбэт. Бааска мин аттыбар сытар саҥа таһааран дьааһыйар, сүрэҕэлдьээбит ол аата кини кэпсээбэт. Бааска ардыгар кимтэн да санаттыыта суох бэйэтэ баҕатыттан кэпсээччитэ. Хата онто сымсах соҕустук тахсааччы уолаттар өрүкүнэһэн иһэн намыраан хааллылар. Сааскы халлаан сырдаата, мончууктар үрдүлэригэр саба түһэн хоммут туман аргыый өрө көттө, ити ахсын били тыһаҕас саҕа тэриллэрбит хагдаҥ эһэҕэ маарыннаан лөглөһөн көһүннүлэр. Күн хайы-сах тахсан уҥуоргу ньиирээйи тыа төбөтүн саһархай дуйунан ыста, тула уу чуумпу турар, күөл иэнэ ханан да ибир гына хамсаабат. Биһиги сытар тумус тыабыт оройугар кэҕэ кыыл күөмэйин оҥосто-оҥосто дьоһуннанан олорон эттэ. Ыраах ханна эрэ куоталаспыт курдук кэҕэлэр чоргуйаллар. Бу үчүгэйин. Маннык чуумпу, маннык наҕыл уонна нарын көстүү айылҕа ийэҕэ эрэ баар. Элбэхтик да сандааран киэркэйэн кэлэн аастаҕа. Биһиги бу үйэлээх кэрэни саатар биир чыпчылыйыы түгэни көрөөрү, дуоһуйаары манна мустар, уһун кыһыны быһа ахтар, үлэһэр, болдьоһор эбиппит. Мин бастакы түүн олорор киһи утуйан сынньанар быраабым суох. Киһибит дьэ истэн кэлбит диэхтэрэ дии. Сымыйанан күөл ньуурун элээр-мэлээр көрөбүн. Эмискэ дурдабыт кэннигэр тыал тыаһа охсулунна. Ону кытта умунахтамматах тэлиэгэ хаачыгырыырыгар дылы тыас дуу, саҥа дуу иһилиннэ. Биирдэ көрбүтүм күөлүм кыссынан үрүҥ дьирбиилэрдээх хара гынаттар сиэттистэ-сиэттиспитинэн тэтэркэй атахтар кытарда кытарбытынан субу кэлэн ууга тимис гыммыт тыастара өрө барылаата. Мончуктар быыстара күөс курдук оргуйа будулуйа олордо. Өндүрэй бэҕэһээ түспүт быстах дохсун ардахтан бэллэччи ыһытыйбыт куһаҕан баҕайы тугут бэргэһэтин хараҕар диэри умса тардынан кэбистэ. Кини хамаанда биэрдэҕинэ биирдэ саа тыаһыахтаах. Өндүрэй мутукча күөҕэ харахтара өрө күөрэйэн эрэр күн сытыы сардаҥатыгар тэһиитик чаҕылаһаллар. Киһибит кэмниэ кэнэҕэс «Чэй!» диэн саҥа аллайар, ытыы, саалар тыастара паппаһырҕас. «Хайа!» бары сүгүллэн туран саҥа аллайабыт, сирэй-сирэйбитин «Эн ким этиҥ?» диэбиттии көрсөбүт. «Ээ-эс, доҕор, бу да дьону тугу ыытан дьаабыламмыккытый?» Райпо холбуйааччыта итиннэ туох да кыттыыһа суох курдук туттан туран сэмэлиирдии саҥарда. «Баар дии!» прораб эҥиэттэн ол баалларын төһө да мыынан турдар уоһун иһигэр үлүгүнэйдэ. Баар дии, итиччэ халыҥ үөртээн, сатаан бултаабат эрээригит дурдаланан сыппыт буола-буолаҕыт. Хампыайабыс уу чуумпуга дааҕыныырыа иһиллэр, арааһа, уҥуоргулар да итини иһиттилэр буолуо. Чэ, Куосук, Өндүрэй санаата түспүт курдук оннугар төттөрү сытынан кэбистэ. Кэбиһэр. Куосук ууга хаалбыт икки дуу, үс дуу андытын хомуйталыы тэп гынан хаалар. Итиччэ андыттан иккиэйэх дуу, Пыы! Райпо председателин холбуйааччыта өрүү өлгөмҥө үөрэнэн хаалбыт киһи сиэринэн мыынна, кимтэн ордук кэлэйбитэ биллибэккэ үөҕүстэ, сиргэ силлээтэ. Арай Ылдьаа Луукус улаҕа ууруммут бытыылкатыттан барбатах чэй курдук өҥнөөх убаҕаһы куруускатыгар куттар. Тамаххытыгар, чэ доҕоттоор, туоххут эрэ барыыта ыта сатаабыт ыта сытабыт буолбат дуо? Тулаҕытын истиҥ, биһиги курдук ким ытан тиҥийэрий уу чуумпу. Итини эрэ кэтэспит курдук чугастааҕы күөлгэ биир кэм сүүс үөрдээх хаҥыл сылгы сүүрэн эрэрин курдук саа тыаһа тип-тибигирэс буолла. Балачча ким да саҥарбата. Тоспутун дьэ ылбыт курдук кириһэн баран сыттыбыт. Кинилэргэ тиийэн ыттардылар. Биһиги курдук илии соттубатах дьон буолуо, ити үлүгэри. Эмиэ күргүөмнээх ытыы саҕаланна, саа тыаһа тиэргэҥҥэ бэриинэни тэбээн эрэр курдук бүтэҥитик иһилиннэ. Ылдьаа уутун иһэн баран, аны табахтаан бурҕатта. Бу дьон бачча ытаһатан, сытан айдаарымаҥ доҕоттоор, Луукус баттаҕын бөлтөрүспүт сүһүөхтэрдээх уһун тарбахтарынан өрүтэ аспахтаата. Ити биһигини тугу гыныахтарай диэн соруйан сэнээн кэлэн бардылар ээ. Анарааҥҥы эрэттэр кинилэри сөптөрүн көрдөрдүлэр ини. Хампыайабыс биһигини соруйан кыһыта сатыыр быһыылаах. Итинтэн күнүс биһиги дурдабытыгар кыптыы кынаттаах чугаһаабата. Арай хара төбөлөөх быыкаан тыыраахылар мончуктарбыт үрдүлэригэр кэлэн олорон утуйан ылаллар, мааҕын өлөрбүт икки андыларбыт атахтарын кытарчы өрө тэбэн дурдабыт иһигэр өссө ханыы тардыспыттыы бөлтөһөн сыталлар. Чэй, хара баранаактар туран чэйгитин өрүҥ! Буор Бааска, бугур Бааска хаһыытыыр. Бэйэ доҕор тугуҥ хаһытай, анды кэлэрэ чугаһаата, прораб эҥиэттэн эҥиэт прораб эҥиэнтэй ботугураан баран чаһытын көрүнэр. Аата куорат автобуһа буоллахтара, кэлэр буоллахтарына чаһыта да суох түһүөхтэрэ, Хампыайабыс мэлийбит кыһыыта өссө да ааһа илик. Дьэ онон Бааска эмээхсин эрэйдээх соҕотох ынаҕын быатын тутан хаалбыт диэ. Дьэ ноко ытардаах уолаттар эбиккит, ол иһин да бу нус-хас андылыы сыттахпыт эбээт. Лукас дурда иһинээҕи быһыыны-майгыны сымната таарыйа чаҕаарыйар, устунан күөмэйэ кыһыйан бопторо-бопторо өтөллөн барар, Бааска минньигэс баайытык дьааһыйар. Ким утуйан сыыгыныыр, ким табах тардар, ким таах сытар, массыына тыаһаан баран сүтэн хаалла. Ити аата манна иһэр, аны уонча мүнүүтэнэн тыаһа өссө иһиллиэҕэ, суола итинник. Уҥуор кыычыгын далбаатанан үөскэ эрдинэн эрэр, күн уотугар тыыта кытыаста умайар, эрдиитин салбахтара килбэҥнэһэллэр. Ол нааҕылай биһиги сатыыбытыгар эмиэ киирдэ. Аҕал эрэ халампааһы эҥиэттэй уһун Илиитин сарбатан бинокль ылан ыалын кыычыгын хас биирдии хамсаныытын кэтиир. Ол иннигэр сылдьар, мөлтөөбүт, көр эрэ хабырыйан эрэр. Ээ, бу сырыыга баҕас тиийэн былдьаан ыллы, бэлэми хомуйан эрдэҕин ээ, эргиэн тойоно кыычыкыны мөҕүттэр. Тиийэн түөһүн үчүгэй аҕайдык симэ түһэн баран андыны былдьаан кэлиэххэ, бугуор Бааска сибилигин туран барыахтыы мөхсөр. Тыылаах киһи иннинэн уу өрө ыһыллар, саа тыаһа бүтүгэтик кип гынар. Сиэтэ. Кыычыкын дьулгуруччу эрдинэн булдун тиийэн ылар, тыытын ойоҕоһугар тэбиир уонна иэһин ылбыт курдук аа-дьуо дурдатын диэки эрдэр. Ити киһи хаас андытын ылла ээ? Монтер Миитэ ымсыырбыттыы көрөн олорон ыйытар. Үсүһэ. Эй, төрдүһэ. Хайдах кини наар барыһаран иһиэй? Баран туура тутан ылыахха диибин эбээт, Бааска өрө тиргиллэ турар. Ээ, бу да киһи омунун бачча бултуйан ыта сытан, эмиэ туоххунуй, эбэбит уон оччону биэриэ. Ылдьаа хайыы омуллан хаалбыт бөппүрүөскэтин тоһоҕоһун элэйбит тииһинэн ытырбахтыыр. Хайа, били тыаһыыр сэппит ханна дьөлө түстэ? Хампыайабыт саҥатын дорҕооно сүтэ илигинэ чугас массыына тыаһа иһилиннэ. Хайалара кэллэҕэй? Ким да буоллун, бугур Бааска Ылдьаа диэки көрөн ылар. Эмиэ хайа эрэ тойон ыһыыга командировкаланан сылдьар ини прораб эгэнтэ өс саҕа буолбуттуу саҥарар. Бу туох буолбут дьоҥҥутуй? Кэлбит киһини хайаары гынаҕыт? Ылдьаа ити хатыы түтүү тыллар барыларын кинини таарыйалларын бэркэ сэрэйэн олорор. Бачча ата бултуйа сытан диэ, бугур хараҕын үрүт үөһэ чыпчылыйар. Отууга кэлбит массыына аана аһыллан баран сабылынна, онно уот отто сылдьыбыт Өндүрэй кэлбит дьону кытта дорооболоһор саҥата иһиллэр. Биһиги киксибит курдук өрүтэ үнүөхтэһэн туран бөхпүтүн, сыыспытын тэбэнэбит, оттубутугар отуубутугар тиийбиппит урут хаһан да харахтаабатах икки киһибит кэлэн тураллара. Уончалаах оҕо саҕа суоппар киһилэрэ капотун аһан мотуорун хасыһа сылдьара. Оо, Илья Лукус дорообо доҕор, төгүрүк киилээх ачыкылаах хайдах эрэ киэмсийбит курдук түөһүн мөтөччү төбөтүн кыҥначчы туттубут киһи биһиги ылдьаабытын бэрт өр сүтэрэн баран булбуттуу дьүһүнүгэр дьүөрэтэ суох чаҥкынас куолаһынан айхаллыы көрүстэ. Кини аттыгар сотору-сотору уоһун-тииһин соттубут хап-хара улахан төбөлөөх, үс муннуктааҕынан сытыытык көрүтэлээбит кыра уҥуохтаах киһи көхсүн этитэ-этитэ турар. «Оо, хайа да, хайы, бу хаһан кэллиҥ Уйбаан Куонаанабыс?» эчи көрсүбэтэх да быданнаата. Бэҕэһээ, аймахтарбытыгар таас күөлүгэр сытыһан баран ааһан иһэбит. Бу доҕорум Уйбаан Буруусабыс, билсэн кэбиһиҥ. Агропром бэрэссэдээтэлэ. Биһиги ити курдук ыраахтан ыалдьы ыаллыы оройуонтан сылдьар ыалдьыттары приемнааһыммыт саҕаланна. Сарсыардааҥы чээйбитин иһээри суунабыт-тараанабыт Луукус ыалдьыттарыныын күө-дьаа кэпсэтэр хайы-үйэ кинилэр төрүттэрин-уустарын быһаарсан билэтэлии сураһа туоһулаһа охсор. Ылдьаа кэлбит ыалдьыт ахсын киэн тутта кэпсиир, иһэрдэн тэйэр эрдэттэн кутуллан бэлэм турбут бытыылкалаах уутун аҕалан остуолга лос гыннара уурталаан кэбиһэр. Онтон биһиги ыалдьыттарбыт маны арыый атын утахха балыйдылар быһыылаах тоҕо эрэ аныгы сиэринэн кэмсиэрийбиттии утарыта көрсөн кэбистилэр. Биһиги ылдьаабыт ону сэрэйдэ. Оҕолоор, бу дьүүктэм уута, саас аайы манна тахсан бу ууну иһэн бэркэ баранным, куруускаларга кутуталыыр. Дьиҥэр, Ылдьаа кэпсиирин курдук өлбөт мэҥэ уу буолбатах. Күөлбүт үрдүнээҕи сиики саас уута туоллаҕына, ол үрдүк аартыгынан сыккыстаан сүүрдээччитэ. Уу силис кур сэбирдэх амтаныттан атын туга да суох буолуохтаах этэ да, биһиэнэ хайаан да оһуобай субуойустубалаах буоллаҕына табыллар. Биир саас ити сыккыһы бугуор Бааска бүөлээн кэбиһэн бэрт улахан айдаан тура сылдьыбыта. Уйбаан Куонаанабыс сөрүүн саһархай ууну сыпсырыйан көрөн баран, атынын билэн сэргэхсийбиттии Ылдьаа диэки кылап гына көрдө, ачыкытын көннөрүннэ. Утахха бэртээхэй уу эбит, куруортан итэҕэһэ суохтук тэринэн сытар дьон эбиккит, суоппар уолугар сибис гынна. Доҕор, били Ылдьааҕа кэһиибитин, уол итинник сорудахха бэрт улгум уонна түөрэнэн хаалбыт киһи быһыылаах, кукаакы көтөр курдук тыаһа суох элээрэн хаалла. Кини ып-ыраас, киһи хараҕын уутун курдук дьэҥкир, сэдэхтик көстөр, онон норуокка аптарытыата өссө үрдээбит бытыылканы аҕалан хаһаайыныгар туттаран кэбистэ. Ылдьаа биһиги билэрбитинэн бу аһы амсайбатаҕа быданнаабыт буолуохтаах этэ. Онон кини мантан кыратык да истэҕинэ айаҕа аһылларын, майгыта букатын көнөн хааларын сэрэйэбит. Дьэ, биһиги ыта сытабыт, быйыл саас көтөр манан суолланна, Луукус хайа үйэ саҥата элбээн барда. Таастар хайаабыттарай? Син өйдүү биэрэн ыйытта. Мөлтөхтөр, арай биһиги кэлэн истэхпитинэ ыттылар быһыылаах. Уйбаан Куонаанабыс дьонноругар ымсыырбыттыы туттар. Дьэ, ытан ыл ыттылар, хампыайабыс кыһытан биэрэрдии лоппааччы дааҕыныыр. Баҕар биһи курдук тыастара эрэ буолуо, бугуор Бааска аахайбат. Ылдьаа ыалдьыттарын атыҥҥа аралдьытар. Аҕыйах сыллааҕыта куртахпынан улаханнык моһуогурбутум, Кавказка уонна Арҕаа Украинаҕа тиийтэлээн уу иһэн көрбүтүм, туһалаабатаҕа. Онтон бу ууну булуохпуттан ыарыым харахтан сыыһылбыт тэҥэ буолла. Ыалдьыттар хаһаайын баҕатын толорор курдук туттан, били аатырбыт утахтарыттан бэрт минньигэстик сыпсырыйаллар. Биһиги Сахабыт сиригэр эмтээх уулаах сыккыстар, бадарааннаах күөллэр элбэхтэр, ону сатаан туһаммаппыт. Көлөөк дьоммут, ыалдьыт бу уу суолтатын ыраахтан саҕалаан хайҕаатам. Биһиги мантан инньэ туох буоларын бэркэ билэбит. Уолаттар утуу-субуу дурдаларыгар кииртэлээн бардылар. Ылдьаа ыалдьыттарыгар эһиги чэйдии олоруҥ, мин сип-сибилигин уонна сымала сытынан минньигэстик сабыта биэрэр бэрдьигэстэр быыстарыгар күлүкүс гынан хаалла. Сотору буолаат чэйдиэхпит эрэ иннинэ Өндүрэй омуһахха укпут баар-суох үһүөйэх андыбытын икки илиитинэн өрө туппутунан бу элистэнэн тахсар. Ыалдьыттар бу эһиги өлүүгүт биирдии тутуталаан кэбиһиҥ, биһиги өлгөмнүк бултуйа сатабыт, өссө да ытыахпыт. Икки ыалдьыппыт соһуйбуттуу ойон турдулар, тэбис-тэҥ «Эс, эс, кэбис!» дэһэллэр. Суох, биһиги ыта сатабыт, биһиэхэ буолунай, өссө ытыахпыт. Ылдьаа бастаан үөрбүт суор андытын билсиилээҕэр Уйбаан Куонаанабыска туттаран кэбиһэр, онтон атын оройуон агрономун председателэ уонна кини суоппара бу сарсыарда бэрт улахан маргыарынан өлөрбүт көтөрдөрбүтүн эр-биир көтөҕөн турдулар. Ылдьаа Луукус ыалдьыттарын силиктэрин өссө иһитирэн киһи ахсын иккилии бытыылка сыккы суутун эбии туттартыыр, ол барыта сайылыкка саҥа тахсыбыт үлэһиттэригэр бириэмийэ туттарыы кэриэтэ боччумнаахтык көстөр. туттартыыр. Ылдьаа Лукус уонтан тахса сыл сопхуос рабочкомун председателинэн үлэлээн бэркэ күннээн-күөнэхтээн сылдьыбыта эбээт. Маннааҕар буолуоҕу туттаран-хаптаран үлэһит норуоту үөрдэн-көтүтэн үрдүк кирбиилэри ылларбыта. Ол үгэһэ билигин да кэһиллэ илик эбит. Оттон биһиги баар-суох үһүөйэх андыбытыттан илии хотуннахпыт ити. Көннөрү хаалбыт сааһыттар күнүһүн утуйан куугунаттыбыт арай Өндүрэй утуйбат, бу киһи хаһан хараҕын симэрин ким да билбэт, онно наадыйбаппыт даҕаны, син ирээтин утуйан хайаан сылдьар ини, сарсыардаттан санаабыт алдьаммыт сааһыттар дурдаларбыт иччилэрэ көһөн хаалбыт өтөх курдук чуумпура иһийдилэр. Арай Ылдьаа уонна Өндүрэй отууга хаалан тиһэх хаһааспытын, прораб эҥиэттэйдээх бүгүһүн туттубут кунаннарын төбөтүн кутаа уотугар ыһааран астаан бириктии сылдьыбыттар. Тарҕаһарбытыгар биһиги төбө сиэн баран үөрэр-көтөр дьүгэстээх этибит, быйыл да онтубут кэһиллибэт буолла. Арай Өндүрэй көрбүтэ күөлгэ мончуук тулата буп-бутумах хап-хара үһү. Иккиэн бэрдьигэстэргэ өйөннөрө уурбут автоматтарын харбаан ылаат үөмэн киирэн дурда кэнниттэн биэстиитэ онтон өссө эбэн ытыалаан субуруталлар. Утуйа сыппыт дьон соһуйан-өмүрэн сулбурута ойон тураллар, эмиэ ыталлар. Итиннэ баҕас мээнэ тыас элбэх этэ. Куосук уол үс андыны илдьэ тахсар кыычыкын күөл уҥуоргуттан уот сиэбит чөҥөчөгүн курдук харааран туран тугу эрэ айдаарар, арааһа үөхсэр быһыылаах. Бөһүөлэккэ киирэн туох диэн кэпсээн биһигини ыһаарара биллибэт. Ыта-ытабыт, бу үлүгэри, Ылдьаа Луукус андылары туппахтаан көрөр, обот түүлэрин үргэтэлиир. Аны хайа оройуонтан ыалдьыттыыр ыалдьыттар кэлэллэрэ буолла, бугур Бааска саҥаран баран тылын былтах гыннарар. Айдаарымаҥ анды сырыыта саҕаланна, эҥиэттэ эмиэ чаһытын көрүннэ. Хампыайабыс тугу эрэ саҥарардыы өҥдөҥнөөн баран туттунна. Ити икки ардыгар күөс буста тахсан аһаан абырааҥ диэн буолла. Өндүрэй хайа икки ардыгар барытын тэрийэн дьаһайан иһэрэ буолла. Кунаммыт төбөтүн уҥуоҕун кэрэ-кэрэ ирэ-хоро үөспүт тэстэн, этэн көрө-көрө күлсэн, өрө ньиргиһэ олордубут. Чэ, бугуор, кэпсээҥҥин. Ту аатта быйыл көрдөһүннэрэн хааллаҕай, Ньукулай кэм да кунан төбөтүттэн саамай минньигэһин сыалааҕын боллоругун сытыы быһаҕынан эрийэн ыстаан ырыган сыҥааҕын күлүүһэ бокуойа суох чочоҥолуур. Ээ, ити киһи сымыйа кэпсээнин уонтан тахса сыл итэҕэйдигит. Биир бэйэм бастаан да билигин да сымыйа диибин. Прораб эҥиэтэ бугуору ити ааты соруйан суустаан биэрэр. Урукку эбитэ буоллар бугуор эн хаайыллар киһи сылдьаҕын. Байыаннай морской флот үрдүк аатын ыыппытыҥ иһин диэ ким эрэ алын сыҥаах буолар. Кырдьык доо, бу киһи доо, Бааска килэччи көрөн кэбиһэр ити ааты кини хайаан да кэпсиир буолла. Иннигэнэн хас сыл сулууспалаабыккыный Бааска Дьуона кырдьык-хордьук ыйытар. Үс сыл, кырдьыгым доо? Бааска тураары гыммыт курдук өгдөҥнүүр. Эс, эһиги син биир билбэккит. Дьэ онон ким эрэ сэҥээрэр. Учение буоллаҕа дии, кырдьык доо, кынаттаах ракета балбааҥкатынан ыттахпыт дии. Сарсыныгар телеграмма кыыгынаан кэллэ дуу, хайа эрэ дьээбэлээх быһа түһэр. Кырдьык дуо, кэлиминэ подводнай лодкабыт үөһэ устан таҕыста барыбытыгар уопсай сбор оҥордулар, стройдаан чиккэһэн турдахпытына доо Старпом командир бирикээһин аахта, кырдьык, мотуруостартан отуттуу харчыны офицердартан үстүү холкуобайы хомуйан ыллылар. Тоҕо? Бырааһынньык буолаары гыннаҕа дии, дьэ-дьэ, Бааска кыыһырар. Босуол диибин бырааһынньыктаах ээ, этэбин дии, биһиги ыппыт банка балбаанкабыт биир эмээхсин сиэтин сиэтэн мэччитэ таһааран иһэр ынаҕын үрдүгэр түспүт диэн хайдах өйдөөбөт абааһыларгытый? Эмээхсин ынаҕын быатын эрэ тутан хаалбыт диэ. Оттон ынаҕа диибин ээ, Хампыайабыс төрүт өйдөөбөтөҕө буолар, ол ахсын бугур эбии кыыһырар. Ынаҕа нету, все? Хантан ханна ыттыгыт? Сингапур таһыттан Камчаткаҕа диибин буолбат да, эмиэ кулгааххар кубаһаахтаата дуо? Дьэ ыраах сир эбит. Үчүгэй ытыы буолбут. Адьарайдар баҕар итэҕэйимэн эһиэхэ уонна кэпсээн бэрт. Бааска итини баҕас кэпсээнин сыанатын ыарата таарыйа саҥарда быһыылааҕа. Ити кэпсээн биһиги дурдабытыгар уос номоҕо буолта быданнаата. Бугуор Бааска матасыылга умайан тахсыбытыгар куотан томтор кэннигэр тиийэн сыппыта. Өндүрэй күһүн муҥхалыы сылдьан тэмтэрийэн барааҥкалыын чардаакка түспүтүн нырыыннан иилэн таһаарбыттара. Монтер Миитээ баҕана тостон дьолго дьиэ кырыыһатыгар нэһиилэ иилиллэн тыыннаах хаалбыта. Ньукулай Хампыайабыс сибиинньэтин сүүскэ биэрээри гынна оҕонньору сотоҕо биэрэн уҥарбыта. Онтон да атын быһылааннаах билигин бэлэһи тарбыыр көрүдьүөс түбэлтэлэр сылын аайы үксээн иһэллэр. Ылдьаа Луукус сырыыларын мүччүргэннээх түгэннэрин туһунан бүгүн бүтүн кинигэни суруйан кэбиһиэххэ сөп. Массыына тыаһа иһиллэн баран эмиэ мэлийэн хаалла. Ити аата биһиэхэ ыалдьыт иһэрэ чуолкай буолла. Киксибит курдук бары ыалдьаабыт диэки көрөбүт. Сотору ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, кинилэри аан бастаан ыалдьаабыт айхаллыы көрсүө. Эмиэ сыккыс бүппэт биһи биһиэхэ сыаната лаппа намтаабыт үүтүнэн күндүлүө. Баара буоллар киһи ахсын биирдии андыны баҕас туттартаан ыыталыа этэ. Ол ахсын Ылдьаа барахсан маннык диэҕэ: «Биһиги ыта сытабыт, анды элбэх оҕолоор. Кырдьык биһиги ытаһа ытабыт, кырдьык биһиэхэ анды кэлэн түһэр турар. Ол ахсын уҥуоргу кыычыкын дурдатыттан тахсан хороллон туран тугу эрэ саҥарыаҕа, биһиги онно наадыйбаппыт. Баҕар бөһүөлэккэ киирэн тугу да кэпсээтин. Син биир, бугуор Бааска эһиил эмиэ ити кэпсээнин олус сэҥээрэ, онтон оттон салҕан бардахпытына элэх хаадьы гына-гына истиэхпит. Эһиил прораб Эгиэнтэйбит 40 сааһа туолуутун бэлиэтиэхпит. Син туһугар эмиэ үбүлүөй буоллаҕа дии. Эмиэ саас ахсын түмсэр, кыһыны быһа кэрэтик ахтар саныыр дуондукубут барахсаҥҥа түмсүөхпүт. Бары да маарыннаспат, майгылаах-сигилилээх дьон кутаа тула олорон ким эрэ идэһэтин төбөтүн сиэхпит. Олох тухары иэс. Дядя Степа, ити мин кыысчааным пенсия барбыт дьукаа оҕонньорун ааттыыр. Биһиги өрөбүлбүт ахсын мундуга илимниибит. Дядя Степалааҕы кытта икки ыал буолан, күтүр улахан күөл соҕурууҥҥу халдьаайытын тэллэҕэр тиийэн сибилигин туттарбыт, били этэргэ дылы моҕотой саҕа мундуларбытын үөлэн сиэн күннүүбүт. Дьэ итинник олус судургутук туох да килбигийсиитэ суох ыкса ыаллаһан хааллыбыт. Икки дьиэ кэргэнтэн биирбит эмэ тиэргэҥҥэ көстүбэтэҕинэ хайа били киһи тоҕо көстүбэтий диэн сураһыы токоокколоһуу буолар. Аныгы олох хайаан биир тиэргэн биир дьиэ иһинэн нус-бааччы устой, кэлии-барыы элбэх. Дьээдьэ Степа оҕо курдук ис-иһиттэн иэйиилээхтик күлэригэр биһиги убанан хааллыбыт. Ити тэбэнэттик, ол эрээри дууһаттан дуоһуйа күлүү эркин нөҥүө иһиллибэтэҕинэ биһиги суохтуубут. Итинник мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьан кырдьар сааһыгар үктэнэн эрэр киһи олох муҥура суох үөрүүтүн биллэҕэ дии саныыбын ээ. Өссө сороҕор кыһыйан кэлэбин испэр. Кини кэминээҕи көлүөнэ дьонтон ким эрэ ааспыт сэрииттэн сырҕан баастаах дьылҕалаах, ким эрэ сут-кураан ыар олоҕун санаан түүн аанньа утуйбата буолуо. Оттон кини пенсиялаах киһиэхэ маарыннаабат доп-доруобай, сүһүөҕүн үрдүгэр көтө, мөҕө сылдьар көр, күтүр улахан мас тыыны икки кэтит санныгар биллэҕэ быраҕан баран, күөлтэн күөл икки ардыгар аа-дьуо хаамар. Мин буоллаҕына инчэҕэй эрдиини оҕо курдук соһон кэнниттэн батыһабын. Сарсыарда күүлэбин харбаан баран атахпын сотто турдахпына, дьээдьэ Степалаах ааннара аһылынна: «Һоо-һоо, дыраастый доҕор, хайа бу өрөбүлгэ?» Дьээдьэ Степа үгэһинэн ордоотуу түһээт күлэн сатарытта: «Дьэ ити баар, өрөбүлгэ ханна көрүүлүү барабыт диэтэ дии. Хата кини туос иллэҥ пенсия оҕонньор эбит дии. Дьэ доҕоор, көрдөһөөрү гыннабын гынным, дьээдьэ Степа сүрдээҕин оттомурда. Халыҥ эттээх ыарахан ытыһын санныбар уурда. Күһүн ахсын баччаҕа бара сылдьар сирдээх этим, бүгүн онно барыах иккиэйэҕин. Бачча сааспар дылы дьон көрдөһүүтүн аккаастаатым ини аккаастаабатым ини ол эрээри бу өрүү чэбдик мэлдьи чэпчэкитик туттан күлэ-үөрэ сылдьар толуу киэптээх оҕонньор киһини көрдөрбүн эрэ үтүө майгытын ордоҕурҕаан кыһыйа санаабыт санаам мин дууһабыттан сүппүтэ ырааппыт буолар. Дьэ үтүө майгытынан абылаан иэдээни оҥорон эрэр оҕонньор буолла мин өчөһө түһүөхпүн баҕардым. Бэйи кэргэним бу өрөбүлгэ утал уталытыллыбакка оҥоһуллуохтаах үлэ испииһэгин өссө бэҕэһээ киэһэ ааҕан эрэрэ. Үкчү улахан хаартыга сүүйтэрбит киһилии туттан туран кэргэммиттэн көҥүл ылан көтөҕүллэн дьээдьэ Степалыын оҥоһуулаах киэҥ суол устун тус соҕуруу сыыйылыннарабыт. Өр айаннаатыбыт. Киэҥ тибилгэн айан суолуттан туораан көнө ньуурдаах эрээри чоруун кыараҕас суол устун элэҥнэтэбит. Эдэр хахыйах мастар араҕас сэбирдэхтэрэ сайыны быһа тэлибирии хамсыы туралларыттан салгыбыттыы ыһыктынан кэбиһээт, суол бадарааныгар тыаһа суох сысталлар. Дядя Степа мотоциклын уруулун суол диэки эргилиннэрин тардаат, гааһын эбии эрийэ баттаан биэрдэ. Кэҥэс алаас сырдыы туналыйан көһүннэ. Үрдүк лиҥкир тииттэрдээх кырдьаҕас тумулга тиийэн, налыччы тохтуурдуу тэриннибит. Дьэ, бу мин төрөөбүт-үөскээбит алааһым, манна мин ийэм-аҕам сыталлар. Дьээдьэ Степа мотоциклыттан түһэригэр хайдах эрэ эттиин, хаанныын, дууһалыын ыараабытын бэлиэтии көрбүтүм. Иккиэн саҥата-иҥэтэ суох, дьон уҥуохтара адаарыспыт, халдьаайытын дабайбыппыт. Эргэ күөрэ-лаҥкы түспүт дьон уҥуохтарыттан тэйиччи икки киһи уҥуоҕа хайдах эрэ халдьаайыттан таҥнары уулуу киирэн иһэн тыаһырҕаан турунан кэбиспит туртас кыыллары маарыннаһан чоноһон көстөллөрө. Биирдэрин кириэһигэр кыһыл сулус хара улар хаан курдук тэтэр сырдыыра. Дьээдьэ Степа саҥата суох илдьэ кэлбит тыыннаах сибэккилэрин биир-биир уурталаата уонна турбахтыы түһээт, «Доҕоор, бу мин ийэм уонна аҕам буолаллар. Саҥа түһэн эрэр көтөҕөнөн бүрүллэн, кур тайах уорҕатынан уорҕатынныы саһарымтыйан көстөр дүлүн үрдүгэр олорон дьээдьэ Сүөп аргыый кэпсээн барда. Ол киэһэ аҕам тоҕо эрэ ханна да барбатаҕа, биһиги ити көстөр ыраас кырдалга дьиэлээх этибит, баҕаналара ол көстөллөр. Эмиэ баччаҕа этэ. Мин алта саастааҕым, аҕам Хараҥа буолуута маһын сыыһын мунньан умаппыта, ийэм ынаҕын ыан киирбитэ, ийэм бу иннинээҕи күннэргэ өрүү арбы-сарбы сылдьар буолан хаалта тоҕо эрэ күүскэ уһуннук өрө тыынара, аҕабыныын тугу эрэ миигиттэн кистээн кэпсэтэллэрэ арай аҕам ийэбэр «Дьэ, саанныннар, көрүөхпүт, куттана хайыы сылдьыма» диэн модьуйар кэриэтэ кытаанахтык эппитэ. Аны санаатах Пына аҕам ревком бэрэссэдээтэлэ эбит этэ. Өрүү мунньахтаан, түүн үөһэ им балай хараҥаҕа кэлэрэ, сүрдээх дохсун хаҥыл аты миинэрэ. Киэһэ чэйдээри остуолга олорбуппут, мин бэйэм остуолга анал миэстэлээҕим, аҕам остуолга олорон иһэн таһырдьа умайан күүдэпчилэнэр түптэтин тыал ыһарын түннүгүнэн көрөөт арааһа таһырдьа тахсар санаалааҕа туран эрдэҕинэ түннүк тааһа үлтү барар. тыаһын истибитим, аҕам сүүһүн туттубутунан сүр күүскэ кыламмыта. Арай күтүр улахан тарбахтарын быыһынан хойуу хаан сүүрэн эрэрин өйдүүбүн. Дьэ итинник аҕам советскай салайааччы буолан сирэйин саптына сылдьыбыт норуот өстөөҕүн булдьатыттан суорума суолламмыта. Оччотооҕу кыараҕас нэһилиэккэ ким хаһан ханна сылдьара биллибэт буолуо дуо куораттан ГПТУ этэрээтэ ГПУ этэрээтэ тахсыбыта хас да киһилээх кутталлаах саагыбар аһыллыбыта аҕабын кытта утары киирсэн өй-санаа күүс-уох өттүнэн кыайбыттарын кыайбаттарын билэн кэтээн сылдьан уоран сиэбиттэрэ. Дьэ бу мин бар дьон эйэлээхтик, иллээхтик олордуннар, киһи киһини атаҕастаабатын диэн олоҕум үтүө кэмин барытын милиция уорганыгар анаатым. 18 сааспын саҥа туолан иһэн сэриигэ тылланан баран ыараханнык бааһыран дойдубар эргиллибитим. Милицияҕа үлэҕэ киирбитим. Салгыы үөрэнэргэ бириэмэ суоҕа, сэрии ыар сылларыгар ким хайдаҕа ырылыччы көстүбүтэ. Норуот баайыгар баламаттык илиилэрин угааччылар, дезертирдэр араас ыарахан буруйу оҥорон баран куота сылдьааччылар бааллар этэ. Кинилэр дьиҥнээх сирэйдэрин арыйан, элбэх аньыылаах-харалаах хараларыттан харбыыр илиитин итиитин-буһуутун эппинэн-хааммынан билбитим. Мин советскай милиция кэккэтигэр үйэ чиэппэрэ чиэһинэйдик, өйбүн-сүрэхпин эдэр-эмэн бэйэбин харыстаабакка үлэлээтим. Мөлтөөн-ахсаан кырдьан эрэр киһи, сэҥээрэн истэр киһи түбэстэҕинэ бэйэтин кэпсэнэр идэлээх. Онон киһиргэннэхпинэ даҕаны Ийэ дойдум үлэбин сыаналаабыт өҥөтө, наҕараадата түөһүм толору. Дьэ бу билигин кырдьан баттаҕым маҥхайан олордоҕум. Доҕоор, бу эдэр киһи өйдөө, мин бачча сааһыран оҕолонон-урууланан, хас эмэ сиэннэнэн баран ийэм-аҕам туһа диэн эйигин үлэ-хамнас киһитин аралдьыттаҕым дии. Айылҕа сокуонунан төрөөбүт төннүөхтээх, кэлбит барыахтаах. Аҕам бэйэтин симиэрдинэн кырдьан эбэтэр ыалдьан күн сириттэн күрэммитэ буоллар, санаан-ахтан эрэ аһарыллыа эбитэ буолуо. Дьэ бу алта аастаах кыракый уолчаан хараҕар хатанан хаалбыт ынырык хартыына үйэ тухары тыыннаах тухары умнуллубат эбит. Дьэ кылаас өстөөҕүн этинэн-хаанынан абааһы көрүү диэн итинник ураты күүстээх буолар эбит. Ону сөптөөх хайысханан өй-санаа өһүөтэ кылаан өргөһө оҥостон үлэлээн бүтэн бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор оҕонньорбун бу Дьээдьэ Степа биир да хара утах булкааһына суох үрүҥ төбөтүн хайдах эрэ ураты хоодуоттук өрө көтөхтө. Итинтэн киэһэ күһүҥҥү күн күрэҥсийбит киэҥ сыһыыга үрүҥ кулунчук буолан күөлэһийэ оонньуу-оонньуу биһигини угуттуу сылытара. Онтон киирэн эрэр күн үөрүүтүн үөрүттэн быстыбыт кында маҥан биэлии иҥэрсийэн ыла-ыла лиҥкир тииттэр быыстарыгар сарыал буолан ууллубута. Ол саҕах тиһэх сартаҥалара ревкомовец кэриэһигэр бөҕөтүк сааллыбыт өрөгөстөөх кыһыл сулустарга өр умайыктана хаалбыттара. Киирэн эрэр күн сарыала хаһан эрэ эргиллээри, ыраах айаҥҥа туруммут ревкомовец убайдарбыт дьорҕооттук өрө туппут кыыһар кыһыл былаахтарыгар маарыннаан халлаан хоту ньуурун тэтэрдэ кыыһан күлүбүрүү кыыспыта. Дьээдьэ Степа биһикки хойутаабыт дьон сиэринэн тиэтэйэ-саарайа айаннаан куугунатан испиппит, кини сүр сымнаҕастык, сылаастык мичээрдээн ылбыта. Дьээдьэ Степа кыракый сиэнин бэлиэр ахтыбыт, кинини тиийэн көтөҕө, сыллыы ууруу охсуон баҕарарын курдаттыы сэрэйбитим. Ытыс уу, кырдьаҕас саллаат монолога Дьыл-күн хонук сирин була охсоору тиэтэйэн иһэр бэриэтчит хаастыы суһаллык сулбутук айанныыр. Күнү-дьылы мэҥэстэн олох эмиэ көстөр саҕахтарга тиийэ охсоору тиэтэйэр. Бэҕэһээ курдук этэ. Мин Мин эдэр саллаат уол баарым, оттон бүгүн мин сүүспэр уу үгүстүк милкийбит таас кытыл дьирбитинии сурааһыннар дириҥник саспыттар. Элбэх алаас сибэккитин сиигин кэстим, улахан да кыра да өрүстэр кытылларын устан хаамтым. Үйэ аҥаарыттан ордук кэм көмнөҕүн хаарын кырдьаҕас лиҥкир тиит курдук санныбар сүгэн сырыттым. Хас саас ахсын мин эмиэ бу сир үрдүгэр баар барыта сэргэхсийэрин, уһуктарын курдук үөрэбин, көтөҕүллэбин. Оччоҕо мин хаһан да уоскуйары билбэтэх, үгүс аһыы эбэтэр үөрүү хараҕын уутун ыган таһаарбыт сүрэҕим бэйэтин биллэрэн минньигэстии, кыарыылаахтык нүөлүйэн ылар. Үгүс сылларга эн кытылгар иккистээн эргиллээри санаа баҕата, сүрэх иэйиитэ оҥоһуннум. Онтукайбын толорон манна кэлэн турабын. Мин кэмим иннинэ аастыйбыт баттахпын эн кытылыҥ сиккирэс тыала ураты сылаас ытыһынан имэрийэн ылар. Кыһыл көмүс манньыат курдук нарын, мүлүркээр. Мүлүркэй, хайыр, саһархай таастарын эн ыраас быһый долгуннаргын кытта сипсиһэллэрин уйадыйа истэбин. Сир үрдүгэр арай бу эн нарын кыраһыабай көрүҥүн кырдьыбат, кэхтибэт эбит. Уратытык, үйэлээхтик айыллыбыттар дьылҕалара итинник буоллаҕа. Бу эн кытылгар ыраах туспа дойду аһыы кураххай салгына иҥмит, буор уонна буорах сытынан аҥылыйбыт синиэллээх эдэр уол кэлбитим. Сааспынан эдэрим, оттон дууһам тыал эрийбит бэһинии модороон тыйыс этэ. Кини төрүнэн оспот элбэх уонна сырҕан баастааҕа. Кыргыс толоонугар хоодуоттук туттан турар үгүс буулдьа уонна оскуолка тырыта көппүт эдэркээн бэс маһы уйадыйа көрбүттээҕим. Ол кыайыы сааһа этэ. Хагдарыйбат бааһы оһорунар баҕа күүстээх быһыылааҕа. Кини аһаҕас баастарыттан күн уотугар сырдык таммахтар, иччитэ өлбүт ынах хараҕын уутунуу быыстала суох субуруһан түһэллэрэ. Билбэтим ол бааһырбыт мас дьылҕата хайдах төлкөлөммүтүн. Ол эрээри эрэнэбин, кини баастара чэрдийэ остохторо, оттон бэйэтэ эбии кииллийдэҕэ, баараҕыйдаҕа. Аҥаар илиилээх, аҥаар атахтаах фронтовик доҕорбун эн уйгулаах кытылгар сүүсчэкэнэн көһө уҥуордаан, сүгэн көтөҕөн аҕалбытым. Эн ол көстөр чымаан хайаларгар уйа туттар хотой кыыл курдук хорсун сэрииһит уолуҥ төһө да киһи аҥаара буоллар, өстөөҕүн өһөрсөн, саастааҕын самнарсан төннүбүтэ. Биир хочуолтан аһыырбыт, биир синиэли саптарбыт. Ийэ дойдубут тыйыс дьылҕата биһигини хаһан да арахсыспат доҕордуу оҥорбута. Миигин кини үгүстүк өлөр өлүүттэн быыһаабыта. Фронтовик доҕорум аан бастаан тайахха тэптэрэн соҕотох атаҕын суолун хаалларан эн кытылгар киирбитэ. Уҥуох буолбут күтүр улахан ытыһынан сөп-сөрүүн ып-ыраас ууну ытыһан ылбыта уонна дьүдьэйбит ыстыык курдук тыҥыс килбиэннээх хатырбыт сирэйигэр ууну сомсубут ытыһын сыһыарбыта. Кини уҥуох буолбут иэдэһин устун көлөһүн уонна туустаах кураххай харах уута булкаастаах сырдык уу таҥнары сүүрбүтэ. Онтон эйиэхэ кыыл курдук умса түһэн сытан уу испитэ уһуннук иҥсэлээхтик ити күнтэн ыла саллаат куурбут көхсө кэҥээбитэ, туоххаһыйбыт дууһата илгэлээх ардаҕы билиммит сааскы бааһыналыы сэргэхсийэргэ дылы гыммыта. Оттон мин атын өрүс долгунун тыаһыгар бигэнэн улааппыт эдэр киһи эн күөх тумарыкка тимирбит кэрэ мырааҥҥын умсугуйа таптаабытым. Саҕахтыын куустуспут киэҥ нэлэмэн хочолоргор мин кутум-сүрүм күөлэһийэ оонньообута, ол эрээри санаам кыталыга ийэ өрүспэр дьулуһара. Санаабар соҕотох уолун кырасыабай дьахтарга былдьаппыт сааһырбыт ийэлии иитиллибит өрүһүм ытамньыйар саҥата иһиллэргэ дылыта. Кини кытылыгар быраҕыллыбыт омооҕурбут бааһыналар огдообо дьахтардыы соҥуоран сыталлара. Үөлээннээхтэрим олох олороору, дьиэ туттаары киллэрбит бэрэбинэлэрин эрбэһин от саба үүммүтэ, улуу тоҕойго туран хаалбыт быраһаай тиит кыргыс толоонугар атаартаабыт уолаттарын баараҕай лабааларынан далбаатаан эрэрдии көрсө, эҕэрдэлии көрсөрө, арай мин суоҕум сураҕа суох сүппүт саллаат. Фронтовик доҕорум туоххаһыйбыт санаабын чопчу таайбыта, сэниэтэ суох соҕотох илиитин санныбар уурбута, сырдык саһархай харахтарынан уун утары көрбүтэ. Доҕоруом, миигин ийэ буорбар көмөн бараар, төрөөбүт кырдалбар аҕаллыҥ, Мин дьоллоохпун. Эн барар күнүҥ кэллэҕинэ биһиги ытык хайабытыгар тахса сылдьаар дуу, оччоҕо үйэлээх сааһын тухары дьоллоохпун дии сананыаҥ. Төрөөбүт төрүт буорбут иһин охсуһан, кыайаны аҕалыстыбыт. Төһө даҕаны кылгас үйэлэммиппит иһин, онтон хомойбоппун. Биһиги туспутунан кэлэр көлүөнэ ырыа ыллыаҕа. Ийэ дойдубут киэҥ, кини көҥүл, өрүү күөх кырыстаах буоларын иһин өбүгэлэрбит өрө туппут оһоллоох батастарын биитин дьэбиҥҥэ ылларбатыбыт. Хаан эрэ эн кэлэ сылдьаар, үчүгэй, кэрэ күннэр буолуохтара. Онно мин уҥуохпар тыыннаах сибэккитэ ууран бараар. Уолгун, оттон мин доҕорбун, эн биир үрдүк тумулгар көмпүтүм. Кэргиэһин толорон уҥуоҕун туппутум. Дойдубар айанныам иннинэ доҕорум эппит ытык хайатыгар тахса сылдьарга быһаарыммытым. Доҕорум балта Араппаас мин этиибин үөрүүнэн ылыммыта. Эн доллоһуйар үөскүн улахан мас оҥочонон туораабыппыт. Араппаас саһархай суһуоҕун буспут сугун курдук халлаан күөх харахтарын онно аан бастаан ураты сонуннук кэрэтик көрбүтүм. Араппаас саллаат билээгэтигэр эн сырдык сөрүүн уутун уугун сомсон ылбыта, биһиги хайаны дабайбыппыт. Кыратык даҕаны мүччүктээтэххэ сыыһа тутуннахха киһи аллараа куугунуу туруох айылааҕа. Араппаас миэхэ таба сэлиитин курдук нарын сымнаҕас тарбахтарын уунара хаста да сынньаммыппыт. Күн ортото эрэ, ол көстөр ытык хайа үрдүк мындаатыгар ыттыбыппыт. Онно баараҕай харыйа турара. Билигин да ол ырыых-ыраах харандаас уһугун курдук чочойон көстөр. Кини сөрүүн чуумпу көрүгэр олорон аһаабыппыт. Ас дэлэй этэ, арай уубут кэмчитэ. Эр киһи буолан мин уубун күүспүнэн киниэхэ иһэрдибитим. Араппаас улаханнык утаппыт, илистибит этэ. Билээгэ түгэҕэр кыракый уу хаалбыта. Араппаас мин диэки тэбэнэттээхтик көрөн олорбохтоон баран, «Ыл эрэ, ытыспар ити ууну кут» диэбитэ. Мин кини холбуу туппут ытыһыгар сырдык ыраас ууну куппутум. «Ис саллаат, чэ, ис» миигин ааттаһардыы ис сүрэҕиттэн көрдөһөн унаарыччы көрбүтэ, түөһүм иһигэр сүрэҕим мөҕүл гыммыта. Мин төбөбүн төҥкөтөн кыыс эттээх ураты кэрэ, сир симэҕэ сыттаах нарын ытыһыттан сөп-сөрүүн ыпыраас ууну омурдубутум. Икки иэдэспин сииктээх сымнаҕас илиилэринэн имэрийбитэ, эмиэ ааттаспыттыы унаарыччы көрбүтэ, таас тииһин уорҕатын түүтүн курдук уһун, саһархай кыламаннарын симэн, уоспуттан дириҥник, умсулҕаннаахтык уураан ылбыта уонна кулгаахпар тыал сиккиэрин курдук аргыый сибигинэйэн эппитэ: «Эн аптаах, дьикти ууну истиҥ» Биһиги ытык хайа таас сыҥаһатыгар сиэттиһэн туран киэҥ дуолу саҥата суох одууласпыппыт. Көр эрэ күндү киһиэм, биһиги күөх унаар хочобутун, буу иитиллибит ийэ өрүспүтүн диэбитэ Араппаас уонна санныбар итииргээбит маах сибэккитин курдук тэтэркэй иэдэһинэн өйөммүтэ. Онтон күөх халлааҥҥа ханнык эрэ киэҥ куйаарга ананан төрөөбүт дархан көтөрдөр чахчы хаһаайынныы туттан көтөн налыҥнаһаллара. Ырыых-ыраах уулаах былыт ардыыра көҕөччөр сылгы сиэлинии сыыйыллан көстөрө. Аллараа эн, ийэм ыһыах күн баанан барар куһаат курун курдук көҕөрүмтүйэн сыыйыллан сытарыҥ ити кэрэ көстүүнү мин үйэм тухары өйдөөн хаалбытым. Оннук дьикти, оннук умсулҕаннаах көстүү этэ. Араппаас кэпсээбитэ, бу хайаҕа кинилэр сэлиэнньэлэриттэн аан бастаан ыал буолбут кыыстаах уол тахсаллар эбит. Оо, ол үрдүк Мөҥүөн хайа үгүс дьон дьылҕатын үөрүүтүн уонна хомолтотун кытта алгыс алтыстаҕа. Араппаас миигинниин урааннаах уһун кыһыннаах, уйгулаах кэрэ сайыннаах төрөөбүт кыраайбар барсыбыта. Оччотооҕу кэм сыыдам көлөтө ыстаал тимир тиһилик устун тус илин тилигирэйэ сүүрбүтэ. Тапталлааҕым Араппаас саһархай суһуоҕунуу, ас куппут сэлиэһинэй бааһыналара долгуннура хамсыыллара. Иннибэр төрөөбүт төрүт буорум, бар дьонум уонна күн анныгар өссө да элбэх соргулаах төлкөм күүтэрэ. Онтон бэттэх отучча сыл ааста, эттэххэ бэрт дөбөҥ, кырдьаҕас саллаат аатырдым, бойобуой уордьаннарым мэтээллэрим курдук элбэх ахсааннаах сиэннэрбин батыһыннаран төрөөбүт өрүһүм кытылыгар киирэбин уонна тоҕо эрэ оҕобор түһэбин, сиэннэрбин кытта тэбис-тэҥҥэ оонньуубун, ардыгар быраһаай тииппин мунчаара уһуннук одуулуубун. Кини уолун күүтэр соҕотох ийэ курдук сүүрүк охсор улуу тоҕойугар турар да турар. Эргиллибэтэхтэр үгүстэр. Кинилэр ийэ дойдуларын буорун эрдээх түөстэригэр көтөҕөн үйэлэр тухары харахтарын симпиттэр. Ол эрээри кинилэр бааллар. Өрүү биһигини кытта. Саллааттар тураллар боруонса, гранит таас буоланнар, кинилэр улуу болуоссаттарга уорастыйа, тыйыһыра, көлүөнэ дьоннуун сөҥ тылынан сэһэргэһэ тураллар. Кинилэргэ мөлүйүөнүнэн дьон үрүҥ да хара да саһархай да төбөлөрүн төҥкөтөн, тыыннаах сибэккилэри ууран ааһаллар. Ити мин көлүөнэм. Кини олоҕун үрдүк чымаан сууллубат соргулаах анала эбит. Мин эргилинним эн илгэлээх кытылгар, доҕорум сытар тааһыгар сир ийэ симэҕинэн, тыыннаах сылдьар кырдьаҕас саллааттар өрөгөйдөөх тылларынан өйдөбүнньүк уураары уонна эн ураты сөп-сөрүүн ып-ыраас ытыс уугун амсайаары. Новеллалар Кууһа түһэр кустуктар Мин намыын уоскулаҥым Миигин төрөөбүт алааһым күөх кытаанах кырсыгар үгүс сыллар кэннилэриттэн үктэммит үөрүүм түү мээчиктии чэпчэттэ. Сып-сылаас, эмиэ да сөрүүн сиккиэр тыалчаан иэдэспин сымнаҕас ытыһынан имэрийдэ. Төрөөбүт алааһым. Оттомурбат мэник тыалчаана мин эргиллэрбин уһуннук да уһуннук аймана долгуйа күүттэҕэ. Бачча өрөн ханна сүтэ сырыттыҥ, дьэллик уолчаан диэн сипсийэргэ дылы уонна төбөбүн умса тардан баттахпын ыһар. Төһө сааһырбыппын, хайдах сылдьарбын билгэлиирдии, ыараан хаалбыт илиитинэн санныбар тайанар. Алааһым чэпчэки тыалчаана, илдьиккэ сылдьар уолчаан уончалаах кыысчаанныы эмиэ ханна эрэ мэлис гынар. Эдьиийим Аана үс оҕотун батыһыннаран миигин көрсө киирбит, оҥой-соҥой көрбүт оҕолор килбиктик ол эрээри сүр сылаастык мичээрдэһэллэр. Чугаһыахтарын толлоллор. Эдьиийим Аана эрэ бу биһиги төрөөбүт алааспытыгар олорор. Оттон атыттар бука бары киксибит курдук мантан тэлэһийбиппит ыраатта. Аана эрэ бу дьоҕус бөһүөлэккэ биһиги ааппытын ааттатар, үөскээбит төрөөбүт уйабытын кини сылыта, сөргүтэ сылдьарга анаммыт буоллаҕа. Биһиги саҥа көрсүбүт, ахтыспыт дьон симиктик долгуйа кэпсэтэ-кэпсэтэ, бэркэ билэр, үгүстүк сүүрбүт күөх тумул тыабыт саҕатынан дьиэбит диэки хаамабыт. Алааһым сиккиэр тыалчаана эмиэ элээрэн кэллэ. Кууһар, имэрийэр, мин иэдэспэр дьикти мүөттээх салгын илгийдэ. Төрөөбүт алааһым умнуллубат, ханна да сырыттарбын ааһан-араҕан биэрбэт минньигэс сыта. Итиннэ мутукча, дьэдьэн, ыаммыт сылаас үүт, алаадьы уонна түптэ сыта булкуспуттар. Дорообо дуу, төрөөбүт алааһым, мин намыын уоскулаҥым, сырдык санаам, кэрэ иэйиим, бараммат ахтылҕаным, ааспат-арахпат тапталым. Мин дьиксинэр кистэлэҥим. Манна мин үөрэммит, оҕо сааспын атаарбыт алааспар сүрэҕим кистэлэ элбэх. Бэйэм эрэ үгүс сылларга бүөбэйдээбит, иитиэхтээбит кистэлэҥнэрим эдэр сааспар өрүү кэрэҕэ, үрдүккэ өрө күүрдэ, эрчим эмэ сылдьыбыт эбиттэр. Быйыл сайын эмиэ быйаҥ эргийдэ. Үрдүк хордоҕойдорго бастакы хойуу бугуллар чөмчөһөллөр, халлааҥҥа сарсыардаттан уулаах, ыанньыйбыт былыттар киһи салгыар дылы усталлар. Өлөҥ быыһыгар соторутааҕыта оҕолорун ууга киллэрбит ийэ көҕөн дөрүн-дөрүн ылыннарыылаах бас-көс куолаһынан маатыргыыр. Баҕар эһиил, онтон эһиил бар дьон уолбалаабыт ходуһа ньүөл, минньигэс отун хотуур тосторунан сомсуохтара. Мин кыракый үрүччэни туоруур синньигэс далаһаҕа турабын. Субу анныбар тэһии үрүччэ соруктаах аҕайдык дьирибинэччи сүүрдэр. Үрүччэни сэлэлии үүммүт күөх от сөрүүн сүүрүккэ бигэтэн налыйа таалбыт. Миигин кытта кэккэлэһэ турар маҥан баартыктаах улахан баанчыктаах кыысчаан күлэ-күлэ ньургуһун уонна незабудка сибэккилэри сүүрүккэ тамныыр. Үрүччэ ол сааскы сибэккилэри хомуйа тардан бэйэтин өрө мөхсөр күлүмүрдэс дохсун түөһүгэр эргичитэр, көөчүктүүр уонна намчы сибэккилэри илдьэ барар. Сибэккилэр үрүччэ сүүрүгэр умсаллар, бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаспыттыы илээрэллэр, киһи хараҕыттан сүтэллэр. Кэҕэлэр эдэр дьон Уһун, дьоллоох олохторун айхаллаан, салгыбакка өрөһүспүттүү чоргуйаллар, түүннэри күөрэгэйдэр ыллыыллар, талах чыычаахтар сипсиһэллэр. Бу сир үрдүгэр тыллар күөх, хаһан да хагдарыйбат, дьирибини устар үрүччэ хаһан да уостубат, эдэр, хаһан да эмэхсийбэт дии саныырбыт биһиги Оччолорго бүгүн мин эн биһикки үрүччэбит үрдүгэр кэлэн турабын. Сааскы үрүҥ түүннэр бэйэлэрэ эрэ бас билэр намчы ньургуһуннарын уонна күөрэгэй чыычаахтарын илдьэ ааспыттара быданнаабыт. Арай үрүччэ эмиэ уруккутун курдук түбүгүрэн тиэтэйэн тыаһа суох устар-устар. Кини долгуннаах түөһүгэр ким да незабудка сибэккилэри тамнаабат, кэҕэлэр дэппэттэр, Чуумпу сайыҥҥы нүһэр айылҕа, үрдүбүнэн уулаах былыттар усталлар, үрүччэ бэйэтин тылынан аны эргиллибэти, өрдөөҥҥүнү, умнуллубаты ботугуруур, сипсиһэр. Саас. Ааһа оҕуста. Кинини куоттаран эргилиннэҕим. Налыччы чуумпу түс-бас от ыйа. Мин туохтан эрэ олус суолталаахтан дьиксинэр курдукпун. Арааһа эмиэ тугу эрэ дьылҕабар Саамай суолталааҕы мүччү тутуом диэн куттанабын уонна оннук сэрэхтээх, кэнэн буолан хаалбыппыттан бэйэм да курустук сонньуйабын. Ол тугуй? Дууһам туохтан эрэ тэһииргиир. Өссө да охсулла илик киэҥ ходуһа хойуу өлгөм ото сытыахча буолбут. Сарсыарда күннүүн аргыстаһан хотуур сүгэн ходуһаҕа киириэххэ, охсубут оппун мунньуом, бөдөҥ сайыҥҥы бугуллар чөмчөһүөхтэрэ, хойутаабыт отчут ол хаар, от хаарыанна. Ол хаарыаннаах бугулларбын күһүҥҥү ардахха былдьаппакка кэбистэрбин ханнык. Мин олохпор дьиксинэр кистэлэҥим ити эбит. Икки түннүк. Үгүс түннүгү көрдөҕүм, килэдиспит, мэктиэтигэр күн уотун саамай ырааһын сырдыгын үмүрүччү тардан ылан баараҕай саалалары, дыбарыастары күлүмнэтэ сырдатар түннүктэри. Ардыгар ыран быстан кэлэн хараҥаҕа барбах кыламныыр булчут үүтээнин түннүгүн кырыарбыт кыламанын быыһынан көрөрүм эмиэ дьикти соһуччу буолааччы. Бу эргэ дьиэ икки дьоҕус түннүктэрэ миэхэ ааспыты, умнуллубаты санаталлар. Бу түннүктэри, игирэ оҕолор курдук иккиэйэх түннүктэри көрөөрү мин төннөөрү кэлбитим. Эмиэ оччотооҕу курдук сүрэҕим минньигэ минньигэстик уонна ыарыылаахтык ыгыта туппахтыыр. Сайын төһө да ырааттар күөҕүн ыһыкта илик, хойуу оттоох олбуор иһигэр сэмээр киирэбин. Бу дьиэҕэ билигин ким да суоҕун билэбин. Кыһын учуутал кыргыттар олорбут сурахтаахтара. Маҕан баанчык, үрүҥ баартык, мичилиспит харахтар, буһан эрэр дөлүһүөн курдук тэтэркэй иэдэстэр. Кини куба моонньутунуу маҥан нарын илиилэрин уунан миэхэ далбаатыыр, сип-сибилигин таҕыстыын. Итинник этэ, өрдөөҕүтэ. Биһиги өссө да оҕолор этибит. Киэһэрбит күн сылаас сардаҥалара лиҥкинэс тииттэр быыстанан сайыҥҥы тиит кутуругунуу сасыһа оонньууллара, сөрүүн сис тыаны быһа түһэр ыллык суолунан дьиэлээн иһэрим. Тыа иһэ отон уонна буспут моонньоҕон сытынан минньигэстик илгийэр. Алааска түһэр көҥүө батыһа титирик булкаастаах хатыҥ чараҥ сэндэнэрин көстүбүтэ. Мин дьиэбэр тиийэн сөтүөлүү охсоору онтон волейболлуу сүүрээри тиэтэйэ-саарайа түҥ-таҥ үктээн иһэрим. Ыллык суолугар ыарахан саппыкымынан лиһиргэччи үктэнэн оту-маһы барчалаан туораттан истэргэ ыттан куоппут тайахха маарыннаан эрдэҕим. Оруобуна суол тоҕойугар ким эрэ кылгастык кыланаат тиит кэннигэр түспүтүгэр бэйэм соһуйан чинэрис гына түстүм. Намчы тарбахтар тиит хабырыктаҕас хатырыктарын тоҕо эрэ имэрийэр курдук туппуттар. Хаһан да көрбөтөх кыысчааным харахтара хойуу, уһун кыламанын быыһынан аймаммыттыы одуулууллара. Кини кыракый туос ыаҕайатын ортотунан арыы үөһэ өттүнэн моонньоҕоннообут этэ. Билбэт кыыһым көбүс-көнө дьороҕор сототугар кыһыл баархат кыбытыылаах чэпчэки түнэ этэрбэстээҕэ. Синньигэс биилин эт тутан эрэр кэрэ таһаатын ыга тута сылдьар чараас, тэтэркэ сибэкки ойуулаах араҕас былааччыйалааҕа. Кини миигин буолбакка хойуутук ыгас аспыт хахыйахтар күн уота дуйдуу имэрийэр төбөлөрүн тэһииргээбиттии одуулаһара. Ол эрээри кыысчаан мин бурдук буолбут кылгас ардаҕым сонуун, эргэ саппыкыларбын хараҕын кырыытынан көрөн аһарбыта. Кини тула көрбөхтөөн баран көхсүнэн типпитэ онтон «Саша, эй, ханна бааргын?» балачча эмэ ыраах иһиллэр гына ким эрэ ыҥырбыта. Бэрт чугас уол оҕо куолаһа «Бу баарбын!» Итини кытта тэҥҥэ мутугу тоһутар маһы барчалыыр тыас иһиллибитэ. Бэйэтигэр дьүөрэтэ суох улахан тимир ыаҕаһы туппут уончалаах уол намчы хаҕыйахтары силэйэн тахсан кэлбитэ. Кыыс халыҥ хаххам суон дурдам дьэ кэллэ диэбиттии үөһэ тыыммыта. Уолчаан саҥата суох турар билбэт киһитин чахчы сөбүлээбэтэхтии өссө дьорҕойбуттуу аллараттан өрө көрөн таһаарбыта. «Эн тоҕо манна турдуҥ, ааһыаххын» диэтэ кыыска эргиллэн сымнаан хаалбыт куолаһынан. «Эдьиэй, тиэтэйиэххэ маамабыт уһаайаҕыт диэбитэ ээ» Уолчаан эдьиийин кэнниттэн ыллык ортотугар тоһоҕо курдук туран хаалбыт киһини миигин эргиллэн көрө-көрө бара турбута. Ол киэһэ икки оҕолоох сааһырбыт учуутал дьахтар көһөн кэлбитин саҥа истибитим. Күһүн тыаҕа көрсүбүт кыысчааммыныын бииргэ үөрэнэр дьолбуттан үөрэрим, эрэйдэнэрим даҕаны, куһаҕаннык үөрэнэр тосту-туора туттар букатын сатаммат буолбута. Бу икки түннүк мин үөрбүт, махтаммыт, ардыгар хомойбут мөссүөммүн үгүстүк көрдөхтөрө. Кэрэ да эбиттэр оччотооҕу бэл быстах хомойор түгэннэр. Биһиги өссө да оҕолор этибит. Мин олохпор ол сайыҥҥы дьикти көрсүһүү кэнниттэн мэлдьи отон уонна буспут моонньоон сыта аргыстаһа сылдьарга дылы. Сүрэх сылааһа Биһиги намыһах эргэ дьиэҕэ уһуннук олорбуппут, оҕо сааспыт ааспыт алааһа, көлүччэтэ, дьиэтэ умнуллубат. Улахан киһи олоҕун үтүө түбүгэр ити бэлиэ миэстэлэр түгэннэр чуордук чугастык сырдаан ааһаллар. Оччоҕо илистииҥ, айманыыҥ, мунчаарыыҥ суолтата суох курдуктар. Дууһаҥ сынньанар, уоскуйар. Эбэм Кэтириинэ эмээхсин уһун сылларга интернакка поварынан үлэлээбитэ. Кинини быһаччы повар Кэтириинэ диэн ааттыыллара. Отучча сыл төһө хааһыны буһарбытын, чэйи оргуппутун ким ааҕыа баарай? Дьиэлээхтэр оттуу бардахтара аан баттатыылаах, оҕолор айманар саҥалара иһиллэр, тугу эрэ мөккүһэллэр. «Кырдьык дуу дуо, тугуй дуо, дуо эрэ» диэн тыл баһылаабыт балыйсыыта бадахтаах. Төннөн тахсаары туран Таара дьааһыгын үрдүгэр ууруллубут дьоҕус эргэ ыйааһыҥҥа хараҕым иҥиннэ. Оҕолор ыйааһын онон-манан хомуллубут икки тэриэлкэтигэр кирпииччэ, таас үлтүркэйин чөмөхтүү кыстаабыттар. Хараҕым бу тэрилтэн тоҕо эрэ арахпат. Бээрэ, чахчы кини, бу эбэм бокуонньук ыйааһына, төбөм остуолтан быгар буолуоҕуттан кыҥастаспыт ахан тэрилим тураахтаатаҕа. Эбэм быыкаайы хоһо, соҕотох түннүктээх. Ити түннүккэ тардыллыбыт остуолга хара килиэп, тойуу саахар, арыы арыы өрөһөлүү ууруллубут. Хос иһэ доруоһа арыы сытынан туолбут. Эбэм сымнаҕас ытыһынан мин күлтүгүр төбөбүн имэрийээт куукунаҕа тахсар. Кинини килиэп минньигэс сыта өрүү батыһа сылдьааччы. Һааскы күн уота ас ууруллубут остуолугар кутуллар. Эбэм Ылтаһын илиистэри көтөхпүт, икки уолу батыһыннаран киллэрэр. Уолаттар килиэби харса суох кыра куһуок гына быспытынан бараллар, ыйааһыҥҥа уура охсон ылаллар, куһуоктара киллэрбит илиистэригэр кэчигирэччи уурталыыллар. Бу дьуһуурунай оҕолор. Хатыҥыр уһун баттахтаах хамсаатаҕын ахсын хомурҕанын уҥуоҕа көстөр уол сотору-сотору килиэп бытархайын остуолтан сотон ылаат айаҕар угар. Эбэм быһыы килиэппэр оройдоругар испиискэ хоруопкатын аҥарын саҕарыыны кэмнээн уурталыыр. Итинник этэ. Биһиги лаппа улаатыахпытыгар дылы эргиччи кырыымчык оҕо сааспыт арахсыбат аргыһа бу эргэ ыйааһын. Мин ыйааһын сыыһын буорун тэбээн баран көтөҕөн тиэргэҥҥэ тахсабын. Оскуола музейыгар туруорар санаа миигин үүйэ-хаайа тутта. Кини ама оннук өҥөтө суох үһү дуо? Бу ыйааһыҥҥа күн ахсын килиэп, арыы, эрэ ууруллара дуу, суох бу ыйааһыҥҥа оҕомсох, амарах сүрэх сылааһа субу билиҥҥэ дылы күн уотун сардаҥатыныы иҥэн сылдьар. Сир үрдүгэр сүүһүнэн ыччат сүһүөҕэр кытаанахтык турарын туһугар олоҕун үс гыммыт биирин оһох уотугар анаабыт эрдэ турбут хойутаан утуйбут мин эбэм барахсан номоҕон мөссүөнэ харахпар көстөн кэлэр. Оннук баранан биэрбэт кэрэни Үөрэҕэ суох, сааһырбыт тыа сирин дьахтара кими да көйгөтүппэккэ, араарбакка, күн уотунуу тэбис-тэҥник сатаан үллэрбит буоллаҕа. Ол мин эбэм, повар Кэтириинэ эмээхсин. Тиэргэҥҥэ түспүт кустук Сибилигин балысханнык курулатаат, ааһа охсон хаалбыт быстах ардахтан бу көстөр күкээркэй үрдүк томтор уонна тиэргэн дьиктитик сырдыы туналыспыттар. Күн сыралҕан уотуттан буоллаҕа, тиэргэн отун кураххай сыта киһи муннун аһытар, сүүнэ улахан дьиэ кытархайдыҥы хараҥа эркиннэрэ муостуйа кииллийбиттэр. Бу биһиги үөрэммит оскуолабыт. Саҥа икки этээстээх оскуола шифер кырыыһата ол тумул тыа үрдүнэн хомурах хаардыы туртайар. Бу тиэргэн үйэ аҥаарыттан ордук кэмҥэ оҕо чаҕаарар күлүүтүнэн, чуораан тыаһынан күйгүөрбүтэ. Ол саас биһиги онус кылааһы бүтэрбиппит, онтон ыла бу тиэргэҥҥэ оҕо аймах куолаһа чугдаарбатаҕа. Оҕо тилэҕин анныттан күүс ылбыттыы күөх от бытыгыраабатаҕа. Сааскы экзаменнарга дьоҕус кылаастарга сибэкки, мутукча сыта тунуйбатаҕа, кинигэ тэтэрээт симик тыаһа иһиллибэтэҕэ, үөрэх сайдыы ыллыга тэйиччинэн ааһара. Саҥа киэҥ, сырдык оскуола ыччат дьону угуйа ыҥыра турбута. Биһиги үлэни-үөрэҕи батыһан атын алаастарга өрүстэр кытылларыгар улахан куораттарга олохсуйбуппут. Бу биһиги үөрэммит кылааспыт ону саалар уонна былар. Далан дьикти сааһыттан итэҕэһэ суоҕа, бэйэ туһугар өссө истиҥэ чугаһа үйэлээҕэ. Оччотооҕу өссө саһара илик дневниктэргитин сэмээр арыйталаан көрүҥ эрэ, мин үөлээннээхтэрим Онно бука булуоххут оҕо сааспыт бастакы кэрэ иэйиилэрин, быстах ааһар хомолтону, олох туһунан судургу уонна үрдүк өйдөбүллэри сүрэхтиин кэпсэтиини, оччотооҕу колхуостарга үлэни. Ол сааскы үрүҥ түүн биһиги олохпутугар биирдэ кэлэн ааһарын өйдөөбөт, Билиэхпитин да баҕарбат этибит. Эдэр сааска үрүҥ түүннэр силбиктэрин харса суох үгүстүк кэһэргэ, өрүү дохсун чэбдик буоларга халбана суох эрэлбит баһыйар эбитэ буолуо. Өрүү толлор, ханнык эмэ бэлиэ өрүттэрин сэмээр ытыктыыр, ардыгар кистии саба элэктиир учууталларбыт ол киэһэттэн ыла биһигини кытта букатын тэҥнээх дьон буолан хаалбыттарын дьиктиргии саныырым. Аһаҕас турар аанынан саҥа тахсыбыт күн сардаҥалара өлгөмнүк кутуллубуттара. Итини эрэ кэтэспит курдук биһиги отуттан тахса эдэр дьон күөх кырыстаах тиэргэҥҥэ тоҕо сууллан тахсан күкээрэн көстөр үрдүк томтор кэнниттэн тыкпыт күнү айхаллыы-уруйдуу көрсүбүппүт баара. Оскуолам аанын аргыый сабан тиэргэҥҥэ тахсабын. Арааһа тиһэх төгүлүн саптаҕым. Хабархай сыттаах тиэргэн миигин быдан сэргэхсийбит көрүҥнээх көрүстэ. Баҕар чуумпутук иһийбит үгүс өйдөбүллэри бэйэтигэр кистии иҥэриммит оскуолам сөрүүн иһиттэн таһырдьа тахсыбыппыттан эбитэ дуу. Уулаах былыттар хонук сирдэрин дьэ булбуттуу ыраах саҕахха анньыллыбыттар, киэһэрбит күн сир ийэҕэ сырдыгын, сылааһын буор босхо куппахтаан хаалаары чаҕылыччы тыкпыт. Тиэргэни туораан иһэн кэннибин хайыһабын, умсугуйан дьиктиргээн тохтуу биэрдим. Тиэргэн өрө адаарыспыт отун сэбирдэхтэригэр ааспыт ардах таммахтара күндү таастыы дьиримнии умайаллар, дьоҕус тиэргэн хайыллар хаба ортотунан дьэрэкээн өҥнөөх кустук өрө тыргыллан тахсан, аҥаар уһуга алаас уҥуор күөх тыа арҕаһыттан тайаммыт. Баччааҥҥа дылы кустугу маннык чугастык көрө илик эбиппин. Кууһан ылаары илиибин күөйэ туппутунан инним диэки хардыылыыбын, үөрүүбүттэн харахпын быһа симэбин. Дьэрэкээн кустук тиэргэн уһугар сыҕарыйбыт. Үргүтүмээри атаҕым төбөтүнэн үктэнэбин, кустугум аны томтор үрдүгэр өссө тупсан, куһаат курдугу таҥнары намылыйбыт. Хас чугаһаатаҕын ахсын дьэрэкээн кустугум ырааттар ыраатан истэ, мин кэнэн санаабыттан курустук сонньуйабын. Бу куота көстөр кустук кэриэтэ оҕо сааһым миигиттэн тэйбитэ, онтон букатын да сүппүтэ быданнаабыт эбит. Үрэх билинимиэн баҕарар. Сайыҥҥы күн дьэдьэн өлгөмнүк үүнэр хахыйах мастаах халдьаайы үрдүнэн налыйда. Кини өссө да күүстээх быһый хардаҥалара хойуу окко сөтүөлүү сылдьар ыгынньах оҕолордуу умсаллар. Абына-табына бөдөҥ мастардаах халдьаайы үгүс ахсааннаах быллаардара киирэн эрэр күн уотугар хир астыы сылдьар оҕолор чачархай баттахтаах төбөлөрүнүү күдээриччи һырдыыллар. Мин бу киэһээҥҥи холку намыын айылҕаны кэрэхсээн одуулаһабын, өрдөөҕүнү, ааспыты саныыбын. Ол көстөр халдьаайы аннынан буор суол барар. Билигин ити айан суола кэҥээбит, тупсубут. Өрдөөҕүтэ бу суол төрдүгэр биир сайыҥҥы киэһээ мин соҕотоҕун туран хаалбытым. Кини үөрэҕин бүтэрэн дойдутугар барбыта. Кыысчаан аргыс дьүөгэлэриттэн хаалан аймаммыт харахтарынан миигин көрбүтэ, илиибин ыга тутан уларыйбыт куолаһынан «Быраһаай» диэбитэ. Ити соҕотох тылтан мин тоҕо эрэ дьиксинэ санаабытым. Тоҕо көрсүөххэ диэри диэбэтэ. Күөх сурааһыннаах үрүҥ куоптата сүүтүк ойуулаах кыракый былаата ырааттар ыраатан мин харахпыттан сүппүтэ. Сайыҥҥы күн дьэдьэн үүнэр халдьаайы тыа кэтэҕэр түстэ. Күн тэһии сардаҥа кыламаннара өссө да тэрбэлдьиһэ долгуннура хамсыы турдулар. Мин төһө да ааспыт быралыйбыт иккистээн эргиллибэтин, хагдарыйбыт көҕөрбөтүн билбитим иһин, сүрэҕим уонна өйүм-санаам кэм-кэрдии тыйыс халбаҥнаабыт быһаарытыгар бас бэринимиэн баҕарар. Бу сир үрдүгэр үчүгэй, кэрэ үйэлээхтик уонна хамаҕатык мунньуллан истэр. Хаһан да быраһаай диэн тылы туттумаҥ дуу, доҕотторуом, эһигини өрүүтүн оҕо саас, эдэр саас, күлүк түспэтэх, дьэрэкээн өҥнөөх кустуга кууһа түһэ арыаллыы сылдьыахтын. Сарыал сарыаллыын көрсүһэр, киэһээҥҥи сарыал. Күн киирдэ, тыа иһийдэ. Ол эрээри күн тиһэх сардаҥалара аарыма тииттэр өссө да кыһыҥҥы ууларыттан уһукта илик өргөстөөх лабааларын уураан-сыллаан ириэрэ сатаатылар. Туох барыта кэмнээх, тыллар, чэлгийэр, эмэхсийэр. Арай ол кэрдиис кэмнэри билиммэт айылаахтык мин ытыктыыр, сүгүрүйэр Амма үрэҕим кыһыҥҥы үллүгүн өрө сүргэйээри, модун күүһүн мунньунан оҥостуон оҥостон аҕай сытар. Киэһээҥҥи күн сарыала кини өрө кумаламмыт мууһугар толбон буолан олорон хаалбыт. Күн киирдэ, туох барыта иһийдэ нуктаата, бэл бу кытыл талахтара налыйа таалбыттар. Кэриимсэх тураах киэһэҕэ ылларан, күөлү баһылаан көтөн, уйатын була охсоору сарымтахтанан ааста. Кини да буоллар илистибит быһыылаах. Суох, сааскы киэһэ маннык чуумпурдардаҕына түүн хайдах буолуо биллибэт, баҕар сарсын самыырдыа, хаардыа, арай ону билиммэтэх киэһээҥҥи сарыал уулуннар ууллан кини көмүс дуйа сир үрдүгэр аргыый налыйа хаптайда, устунан сөрүүн туманныын булкуста, көрсүөххэ дылы кэрэмэс саһыл курдук киэһээҥҥи сарыал. Хатыҥ Өр буолла мин манна кэлбэтэҕим, төрөөбүт алааһым чараҥын курдук бу үрдүк мөҥүөн хайаны олус ытыктыыбын, таптыыбын, ханна да сылдьыбытым иһин тэһэ астаран санаан кэлэрим. Ордук айылҕа уһуктуута атын өрүс кытылыгар сылдьан саныырым, ахтарым. Саамай кылаабынайа ол соҕотох баараҕай хатыҥы көрүөхпүн баҕарарым уонна туохтан эрэ дьиксинэрим, саҥата суох кинилиин алгыс алгыстыын киэһээҥҥи үөл-дьүөлгэ хаамсан иһэбит, ыраах күлүгүрэн көстөр хайа анныгар кус кэтии баран иһэбит, сарсыарда хайаҕа тахса сылдьыахпыт диэн кэпсэппиппит. Дурдаҕа киирэн олоробут, ууга сулустар түһэн сөтүөлүүллэр, суох мунду сэмсиир эбит. Ыраах хайа кэтэҕэр курупааскы бэбээрэр, уҥуор өссө да ууллубакка үрүҥ мууһунан туртаччы көрө сытар күөл кугас хомуһун быыһыгар уу оҕуһа мөҕүрүүр, тула им-дьим, им-ньим, саас һааскы түүн туох эрэ истиҥи, өйдөөҕү мин кулгаахпар сипсийэр. Алгыс иҥиэҕитин ханна? Оол, ол хайаҕа, били хатыҥ, эмиэ уу чуумпу. Ол саҕана бу кытылга мин аан бастаан кинилэрдиин билсиспитим. Сөдүөччүйэ миигин оҕотун курдук истиҥник саныыра. Ол, баҕар, оҕотунуун биир саастаахпыттан буолуо. Төрөппүттэр оҕолорун саастыылаахтарын хайдах эрэ ураты ытыктааччылар. Биһиги Алгыстыын иккиэн хомсомуолга бииргэ үлэлиирбит, иккиэн ытыктаһарбыт, ардыгар мөккүһэрбит. Ол эрээри иккиэммитин холбуур туох эрэ көстүбэт күүс баара. Алгыс билигин үс оҕолоох ыал аҕата. Соҕуруу Рязань куорат күтүөтэ. Мин өр кэм устата бэрт ыраах тэлэһийэ сылдьыбытым. Ханна да саа тыаһаабат, кус түспэт түүнэ буолла. Чэ буоллун, кус кэлбэт түүнүгэр сааҕы толорор дурдата иччитэх, айан суола таарыйбат буолбут, быраҕыллыбыт өтөҕөр маарынныыр. Кус кэлбэт түүнүгэр дурдам миэхэ түннүгүм анныгар туруоруллубут сиэркилэлээх сиэркилэлээх остуолбун санатар. Мин саҥата суох утары тулуурдаахтык уу хараҥа урсунун салгыбакка одуулаһар доҕорбун хараҕым кырыытынан көрөн ылабын. Суох, кини ууну одууласпат эбит. Алгыс чугас барыарар сүҥкэн буор хайаны одуулаһар. Саҥата суох үөһээ тыынабын. Киһим Чэ эн сынньан, оттон мин диэтэ. Биһиги ол сарсыарда хайаны дабайбыппыт. Ол ытык хайаҕа үүнэн турар соҕотох хатыҥҥа тиийбиппит. Дэриэбинэ дьиэлэрэ ырыых-ыраах көстөллөрө. Кинилэр улахан өрүскэ баараҕай долгун быыһынан устар бааржалары санаталлара. Алгыс ийэтин уҥуоҕун үрдүгэр сытар чугуун билиитэни харыстаабыттыы ытыһын тилэҕинэн имэрийбитэ. Оттон мин хатыҥ тыллан эрэр күстэх тылын саҕа сэбирдэхтээх лабаатын араҥаччылаабыттыы санныбар өйөөн турбутум. Хатыҥ уонна Сөдүөччүйэ. Уонна кини доҕоро сэрииттэн эргиллибэтэх саллаат. Ол кыһарҕаннаах күҥҥэ иккиэн мантан арахсыбыттара. Ол эрээри иккиэн манна көмүллүбүт эбиккит. Үйэлээх сааскыт тухары сүтэрсибит, көрдөспүт уонна көрсүбэтэх, үйэ саас тухары сүрэххэ хаалбыт улахан таптал. Иккиэн бииргэ күрүөлэммит хатыҥ уонна доҕорум ийэтин уҥуоҕун икки ардыгар чыычаах оҕолорунуу тэрбэччи аспыт ньургуһун сибэккилэри уурбутум уонна доҕорум алгыһым модьу даҕа сарыныттан кууһан саҥата суох турбутум. Аллараа Амма киэҥ нэлэмэн хочотун күн уота ууруура сыллыыра. Күөрэгэй хорсун чыычаах. Бөөлүүн хаар Сири-дойдуну ньимси түспүт. Көҥүс талахтара күүстээх тыалтан өрө адаарыһаллар. Мин саабын сүгэн хааман иһэбин тымныы, талах арыыны күлүк өттүнэн эргийэ барабын, күүстээх тыал былыттары кыйдыыр, талах быыһынан иһэн кыһыл оҕо сутуругун саҕа кыракый чыычаах хамсаабакка олорорун көрдүм. Тоҥмут, Өссө бөҕүөрбүт быһыылаах, итии дойду оҕото манна эрдэлээн кэлэн хаалан, бу айылаах алдьархайга түбэспититтэн хомойор суланар быһыылаах, хантан билээхтиэй, манна тулуурдаахтар, хорсуттар эрэ олороллорун. Киэҥ нэлэмэн хочону туораан дьиэм диэки хаамабын, Тыал чараас таҥаспын курда түрэн сытыы уонна тымныы иннэлэринэн дьөлүтэ кэйдэ. Бу кэриэтэ дьиэбэр оһохпун оттон, бу иккиһин эргиллибит кыһыны түннүгүнэн көрө турбаккабын. Эмискэ биир чыычаах тыалы утары үөһэ өрө дьурулаан таҕыста, салгыҥҥа өрө ыйанна, икки намчы кынаттара салгыҥҥа илибирии түстүлэр. Үөһэттэн бу ыраас халлаантан дьикти да тойук тохто дьурулаата. Мин кэрэхсээн көрөн турдум. Тоҥмут бэйэм эмискэ ирэн кэллим. Тыал ол дьурулас тойуктан налыс гына түһэргэ дылы гынна. Сотору хас да күөрэгэй өрө көтөн тахсан, хаарынан бүрүллүбүт ырыалара кутулла түстэ. Күн ол олус кэрэ тойугу истээри дохсун былыттары тоҕу силэйэн бу арылыс гына түстэ. Кини сылаас сардаҥатыттан халыҥ хаар аргыый аҕай күүгэннии уостан барда. Харахпар салгын сиэн килэриппит сирэйдээх чэгиэн чиргэл, бииргэ үлэлиир уолаттарым кындыа кыталык кыргыттарым көстөн кэллилэр. Биһиги манна бу сиргэ олоробут, айабыт, саҥа олоҕу тутабыт, таптыыбыт, Кыыдааннаах кыһыны, маннык сандал сааһы уонна саас аргыһын күөрэгэй чыычаахпытын. Бу кыракый күөрэгэй чыычаах, мин үөлээннээхтэрбин кытта олус да маарыннаһаҕын, эн төһө да кырачаан буолларгын хорсуҥҥун, сырдык ыралааххын. Тыа ыалын үөрүүтэ Мин доҕорум колхоз бастыҥ механизатора Дьулустаан Мордосов бырааһынньык икки хонук иннинэ биһиэхэ киирэ сырытта. Нохоо, тоҕо сарсыарда аайы утуйан көппөйөҕүн, бултуу кэлбит ааттааххын, мин эн курдук буолуом дуо, бастакы көҕүн миэнэ, тахсан бастакы кустан амсайыҥ диэн соһутта. Мордосовтар сүүнэ улахан биэс хостоох дьиэлэригэр оҕо уонна чугас аймахтара аймахтара толору буолааччы. Онон Биир көҕүнү сүүрбэччэ киһи сиэхтээҕин санаан аккаастанным. Оо, халлаан киһитэҕин, хаһыаты аахпаккын, радионы истибэккин. Ийэбитигэр герой ийэ аатын иҥэрдилэр эбээт. Көҕөн хайы-үйэ буста. Оҕом Саша бүгүн төрөөбүт күнэ уонна ынахпыт саадьаҕай баһасыарда айыыһыттанна. Мордусовтарга киирбиппит дьиэ кэргэн хайы-үйэ остуолу тула олорбуттар, биһигини саха ыалын сиэринэн айхаллыы көрүстүлэр. Ийэ герой аатырбыт Саша төрөөбүт күнэ бастакы көҕөн, ынах төрөөн ыал үөрүүтүн өссө үксэттэ уонна саргылаах сааскы бырааһынньык бу кэллэ. Оо, үчүгэй даҕаны саас! Номох драма Бу номох норуот барыта үһүйээҥҥэ кубулуйбут олорон ааспыт уратылаах, ол эрээри биһиги сахабыт удьуордарын, бэйэлэрин төрүттэрин билиҥҥи ыччат, бэл орто саастаах көлүөнэ дьон билбэт. Омукпут үтүө да, умнуллубат да үгэстэрин, олорон кэлбит олуктарын кэрчик кэмнэрин билбэппит бэрдиттэн уһун сылларга бэйэбит ыччаппыт элбэх көлүөнэтин атын улахан норуоттар үгэстэригэр майгыларыгар иитэ сатаатыбыт. Ол тухары тус бэйэбит норуоппут, бэйэбит норуоппут хатыламмат утарсыылаах историятын намтатар уонна аахайбат эбиппит. Тылбытыттан уонна үгэспититтэн тэйбиппит. Онон Саха норуота бу дьалхааннаах, атаанаһыылаах үйэҕэ биир санаалаах, биир ыллыгынан инники баран иһиитэ, өйөһүүтэ, иллээх-эйэлээх буолуута уонна үүнэр көлүөнэ ыччатын иитиитэ табылыннаҕына, омук быһыытынан ордор быһаарыылаах кэмнэрэ кэллилэр. Саха төрүт үтүө үгэстэрин сайыннарыы норуот ааспытын билэр, ытыктыыр уонна онтон үөрэнэр эрэ буоллаҕына, кэлэр кэскилэ сырдык аартыкка тахсар кыахтаах, куһаҕан дьаллыктан киэр туран этинэн иһиэхтээх. Автор. Тыал буолбуттар. Далан Тулаайах оҕо романынан. Оонньуур дьоно Даҕанчах хоһуун сүүрбэтин кыайа илик Тумат хоһууна, Бакамда Даҕанча эһэтэ, Тумат кырдьаҕас хоһууна, Арчикаан Бакамда инитэ кырдьаҕас хоһуун, Мэнэмэнэй ойуун, Илээҥки ойуун, Өрөгөчөй сүүрбэтин туола илик тоҥ бистэр хоһууннара, Ньырбачаан уончалаах кыыс, Өрөгөчөй балта, Нэлэкэ ойуун, тоҥ биистэр ойууннара, Туоҕа Баатыр Кэллээмэҕэ кэлбит сахалар бас киһилэрэ, Дагдаҕар Баатыр сахалар тумус киһилэрэ, Тымпыалыкы сүүрүк, Быыгынас Бэргэн, Лүксүрээни ойуун, Миикээн ойуун, Мохсохо, Хаттыана кини эмээхсинэ, Тыгын саха урааҥхайдар баһылыктара, Акаана Даҕанча кэргэнэ. Маҥнайгы оонньуу Туманнаах түбэҕэ киирэр аартыкка турар чаллах тиит анныгар Бакамда оҕонньор сиэнэ Даҕанчалыын кэлэн ыарахан сүгэһэрдиин сүгэһэрдэрин түһэрэллэр. Тиит күн диэки өттүнэн хайа суоруллубут, онно батары ытыллыбыт куорсуннаах оноҕос чочойон турара көстөр. Бакамда Бакамда дьэ, көрөн кэбис, бу буолар үйэ-саас тухары өс-саас бэлиэтэ хааннаах илкээни диэн. Кинини ардах суурайан, тыал мискийэн хааны кубарыччы куурбут. Улуу хоһууттар өстөөхтөрүн өһөрөн саастаахтарын самнаран баран хаалларар бэлиэлэрэ. Даҕанча, ол иһин даа, сэрэйбит эбиппин. Оттон ким бу бэлиэни хаалларбытый? Хаһан? Тоҕо? Бакамда бу хааннаах илкээнини тоҥ биис хоһууна маҥан мэкчи охсубута, эн аҕаҕын үрэн хоһууну өлөрөн баран, эн аҕаҥ хаанынан бу хайа суорбут тиитин аҕаабыта, эн аҕаҥ борбуйун иҥиирин быһа ыппыт оноҕоһун ити тииккэ хатаан хаалларбыта. Мин бэйэлээх дьоһун сурахпыттан, албан ааппыттан куттамматах ити мин охсубут хааннаах илкээнибинэн ирдээн эккирэттин, үрүҥ хоһуун иһин хаан өс ситистин диэн ити аата илдьит хаалларбыт. Ол илдьитэ эйиэхэ этэр күнүм ыган тиийэн кэллэ. Сиэним, таҕанча, хоһуун, сиһиҥ этэ ситтэ, холуҥ этэ хойунна, туматтар үгэстэринэн саас үйэ тухары иэстэһиллэр хаан өһү ситис, даҕанча. Эн итини тоҕо урут миэхэ кэпсээбэт этигиний? Бакамда Уу ньулдьаҕай эрдэххинэ соруйан кэпсээбэтэҕим, мөлтөх, куттаҕас сыраан киһи буолан бараҥҥын ону истэн тугу туһаныаҥ этэй? Аҕаҥ үрэн хоһуун туйаҕын хатарар үтүө киһи тахсыбыккын бүгүн көрдүм. Даҕанча тиийэн тиит суоруллубут сирин илиитинэн имэрийэр, батары түспүт оноҕос төрдүн тутар, Бакамда Ити саха урааҥхайдар оҥорбут охторо, кинини Сэлэмэ кустук диэн ааттыыллар. Аҕаҥ үрэн хоһун куотан үрүйэни үрдүнэн көтөн уҥуор үктэнэ түһүүтүгэр ити оноҕоһунан борбуйун иҥиирин быһа ытан, онон боҕотуннаран өлөрбүттэр этэ. Даҕанча, эһэм Бакамда дьэ сүрдээх суолу кэпсээтиҥ. Ол иһин даҕаны кэлиҥҥи кэмҥэ бу бэлиэ таһынан аастаҕым ахсын тоҕо эрэ хааным оонньуур буолбута. Үөһэ тыынар: «Эһээ, дьон тоҕо кыргыһаллара, өлөрсөллөрө буолуой?» Бакамда: «Иҥсэттэн, бу ортаан ийэ дойдуну тутан турар иҥсэттэн, атын дьон көҥүлүн босхотун халаары» Даҕанча: «Оттон иҥсэрбэккэ хам бааччы тоҕо сатаан олорботтор?» Бакамда: «Дьон оннук, ону хайдах да олорпаккын. Эн халаабатаххына, эйигин халыахтара даҕанча эһээ биһиги кими да халаабакка син олоробут буолбат дуо холобура мин ким да көҥүлүгэр наадыйбаппын бэйэм көҥүлбүн кимиэхэ да былдьатыам суоҕа бакам да биһиги манна баарбытын ким да билбэт билэллэрэ буоллар сүгүн олордуо суох этилэр Бэйэтигэр бу уол хааннаах өһү ситиһэ барыа дуо, ити дьирикинэйдэр хааннара баһыйан киэҥ-холку, аҕатын туматтар хааннара баһыйбыта буоллар атыннык туттуо этэ. Чэрэ тукаам, уотта отун эрэ. Даҕанча, эһээ, дьиэбитигэр тиийбэппит дуо? Бакамда, эн бэйэҥ тиийиэҕиҥ, тукаам, кэриэс-хомуруос аһылыкпын тэрий, Даҕанча соһуйа. Хайдах эһээ? Солуурчаҕын ылар. Бакамда, эн аҕаҥ туматтар хоһууннара үрэн, манна үрүҥ тыына быстыбыта. Ийэҕин дьирикинэйдэр кыыстара Майынчыны мин туматтар үгэстэринэн оол тумул хоонньугар кутаа оттон сырдык тыынын өндөл халлааҥҥа үтэйбитим. Саҥата суох турбахтыыр. Чэ тукаам, уугун баһан таһаар даҕанча элэс гынар оҕом бүгүн дьэ көрдөрдө ээ сүүнэ хоһуун буолбутун үмүүнү ылан эргим-ургум тутар сырҕан эһэ обургу кини үрдүгэр түһэн иһэн часкыйбытыттан бэлэтэ тарпата бу сымсатын даҕанча тиэрэ кэлэн эргилдитиитигэр үрдүгэр түһэн иһэр эһэ сүрэҕэр хайы-үйэ бу өргөс киирэн тахсыбыт этэ Мин соһуччута бэрт буолан ити бэйэлээх ахтатын аннынан тахсыытыгар түөһүн тылыттан самаҕын туорайыгар диэри быһаҕынан тэлэ тардан тахсыбытын өйдөөн да көрбөккө хаалаахтаатым ээ көр. Ити буоллаҕына мин оҕом хоһуун бэрийэр бэрдэ таҕыста диэн баран өбүгэлэрбэр бардахпына хайдаҕый ээ. Даҕанча уулаах иһитин тутан кэлэр кутаа оттор Бакамда Тукаам, ити эһэҥ этин үчүгэйиттэн ыргыччы буһаран кэбис, даҕанча. Иитэн-аһатан улаатынарбыт эһэм Бакамда иһит эрэ этэр тылбын. Мин кэнники кэмҥэ утуйар уум көттө, тэһийбэт буоллум. Ити хааннаах илкээнини эккирэтэн бардахпына хайдаҕый? Аҕам өстөөхтөрүгэр тоҥ биистэргэ тиийэн өс-саас ситистэхпинэ, Бакамда бэйэтигэр ити аата туматтар хааннара кыайан эрдэҕэ, туматтар хааннара саҥардар ини. Саҥардар ити уолга оҕом, сиэним даҕанча итинник эрэ тыллары эйигиттэн күүппүтүм. Бар, өстөөхтөртөн үһү ситис, аҕаҥ үрэн хоһууну иэстэс, бараргар мин уҥуохпун тутан бар. Даҕанча эһээ, эн миигин кытта барыстаххына? Бакамда суох, мин уһун айаны кыайбаппын. Эн ылыммыт санааҕын толороргор мэһэй эрэ буолуом, даҕанча. Оччоҕо эт ас бэлэмнээн хаалларыым. Эн мин кэлэрбэр хайа кэлэрбин хайаан да кэтэс. Бакамда суох-суох, тукаам мин өбүгэлэрбэр аттанар кэмим кэллэ. Эйигиттэн көрдөһөр көрдөһүүм диэн биһиги туматтар үгэспитинэн мин уҥуохпун тутан бар. Эн билигин барар сириҥ олус ыраах. Ол дойдуттан тыыннаах эргиллэн кэлэҕин эрэ кэлбэккин. Мин онно тиийэр кыаҕым суох. Өбүгэлэрим дойдуларыгар барбакка бу хоту муус чаҥ дойдутугар соҕотоҕун хаалан, үөн-көйүүр аһылыга буолуохпун баҕарбаппын. Ол иһин эйигин бу манна аҕаллым. Даҕанча, эһээ, Арыый эрдэ буолбатах дуо, Бакамда, мин этэбин дии, эн барар сириҥ мантан ыраах диэн, миигин ити эппитин курдук дьаһай, эппитим курдук дьаһай. Күөс буһар иккиэн аһыыллар Бакамда, сиэним даҕанча, биһиги бу дойдуга аны силис тардан чэчириир кыахпыт суох, Саамайдар баһылыктара Эмчээгин да, Майааттар баһылыктара Энэгэй да манна кэллэхтэринэ биһигини күнтэн сүтэриэхтэрэ. Эн киэн кэллээмэ эбэҕэ киирэн олохсуй. Сир-уот уларыттаххына баҕар киһи хара буолуоҥ, үөскүөҥ-ууһуоҥ, чэчириэҥ, тэнийиэҥ. Даҕанча Мин ол кэллээмэ эбэҕэ хайдах гынан тиийиэхпин сөбүй? Бакамда Күнүскү күн аннын диэки бараар, мас киирин кэтэҕин батыһаар. Суолуҥ үс гыммытыттан биирин барбытын кэннэ үс үрэх тардыытын араарар таас хайаҕа тиийэн кэлиэҥ. Ол таас хайаттан үс үрэх саҕаланан тус арҕаа, тус илин уонна тус соҕуруу түһүөхтэрэ. Уҥа илиигинэн бардаххына, тигиилээх сирэйдээх дьирикинэй омуктарга тиийиэҥ, онон барыма. Оттон хаҥас илиигинэн бардаххына саһыл курдук албын саха урааҥхайдарга, кинилэр улуу өрүстэригэр киириэҥ, онон барыма. Үс үрэхтэн ортокутун тутус, ол түҥкэтэх үрэх ыппыт охтуу тус соҕуруу түһүөҕэ, барар сиргэр ол чопчу тиэрдиэҕэ. Даҕанча, ээ, ыраах да дойдуну кэпсээтиҥ, Бакамда, бээ иһит, түҥкэтэх үрэҕиҥ дэбилкэй сүүрүктээх дохсун өрүскэ кубулуйуо, кини икки өттө сатыы киһи эрэйинэн хаамар мас аабылаан буолуо. Ол иһин өрүс сылбатыттан бэйэҕин уйар сөптөөх сыгынаҕы булунан онно олорон айанныаҕыҥ. Түҥкэтэх үрэх үөһээ сүүрүгүн бата булду эккирэтиһэ дьирикинэйдэр бэрт үгүстүк быһа охсон ааһааччылар. Эн Кинилэртэн бэрткэ диэн сэрэнээр, кинилэр быстан-ойдон сылдьар эбэтэр аҕыйах ахсааннаах дьоҥҥо кыырт курдук саба түһээччилэр. Оттон түҥкэтэх үрэх аллараа сүүрүгүн диэкинэн хаҥас диэки тыаһыкыт, тылгын, тылгыны, мастаах диэн улуу күөллэр бааллар. Ол онно саха урааҥхайдар улуу өрүстэриттэн тахсан олохсуйбуттара ыраатта. Эн кинилэр харахтарын далыгар киирбэккэ айанна. Күнүһүн бүк сирдэргэ тахсан утуй, түүнүн сыгынаххар арбаҕынан саптан уһун Даҕанча дьэ ол киһиттэн күрэнэн айаннаан ханна тиксэр киһибиний бу мин Бакамда ити курдук этэҥҥэ буоллаххына киэҥ кэллээмэ эбэ хотуҥҥа тиийиэҕин ол өрүскэ бэрт үгүс биистэр хоролор дьирикинэйдэр туматтар саха урааҥхайдара бары симсэн үтүһэн бэйэ-бэйэлэрин баайдарыгар иҥсэрсэ олороллор Үгүс хааны тохпут охсуһууга, кыргыһыыга үөрүйэх киэҥ кэллээмэ урдустарын кытта соҕотоҕун кыайан туруулаһыаҥ суоҕа. Соҕотоҕуҥ тоҥ биистэргэ киирдэххинэ маҥан мэкчэ үҥүүтүн батаһын аһылыга буолуоҕуҥ. Ол иһин киэҥ кэллээмэ эбэҕэ Бэрдьигэстээх Дэбэҥҥэ диэн сиргэ олохтоох туматтарга тиий. Онно Арчикаан диэн хоһуун баар буолуоҕа. Эн киниэхэ тиийэн мин ааппыттан көрдөс. Даҕанча, сөп эһээ, өйдөөтүм, эн эппитин курдук оҥоруом, Бакамда. Чэ, тукаам, үчүгэй, мин өбүгэлэрим дойдуларыгар барарым кэллэ. Эн миигин бу дойдуттан атааран баран, үс хонугунан күн саҥа тахсыыта айаҥҥар турунаар. Чэ, билигин тэриммитинэн барыах. Кута үрдүгэр аҕыс атахтаах араҥаһы туталлар, ол үрдүгэр саҥа өлөрбүт эһэлэрин тириитин тэлгии уураллар. Оҕонньор ол үрдүгэр тахсан олорор, тус хоту хайыһар. Бакамда Биһиги туматтар, Тоҕус киһи үйэтин тухары хаан өһү ситиһээччибит. Маҥан бэкчэттэн аҕаҥ иһин хаан өһү ситис, өстөөххүн өһөр, саалааххын самнар. Эттим, бүттүм. Сиэним даҕанча, хоһуун, даҕанча хоһуун, иэскин толор, үҥүүгүн хааннаа. Оҕонньор сүрэҕин туһунан саҕынньаҕын өрө арынар даҕанча сөп эһээ мин эн эппиккин толоруом чэ быдан дьылларга быралыйар бырастыы чэпчэкитик кынаттаах табалыы кыырайа көтөн өбүгэлэриҥ үтүө-мааны дойдуларыгар айанныы тур даҕанча эһэтин сүрэҕэр үҥүүнэн батары түһэр онтон ойон туран араҥаһы тула көтө сылдьан үҥүүтүн өрө ууна-ууна алакыы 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 диэн кыланар даҕанча эһэтин анныгар уот оттон тууспаанныыр, хара буруо халлааҥҥа харбаһар. Автор Бу аан ийэ дойдуга букатын кэлбит диэн суох, өлүү диэн айгыр-силик айылҕа хотун оҥоһуута буоллаҕа. Ол гынан баран киһи барахсан аламай маҥан күн сырдыгын аҕыйах да кэмҥэ көрөн ааһаахтыыр. Ол мутугунан быраҕар муҥур үйэлэригэр бар дьон бааттаахтара үтүөнү, үйэлээҕи, сырдыгы, сыаналааҕы оҥорон, ууран-тутан бараллар. Оттон Бакамда хоһуун кэнниттэн хаан-өс хааллаҕа. Ол хаан-өс төһө өр барыай, төһөлөөх үүнэр-үөскүүр ыччат сырдык сылаас тыыныгар туруоҕай? Быыс Иккис оонньуу. Аллараа өрүс хочото көстөр, холомолор тураллар, кыһыл соһо таҥастаах дьон биир-биир тахсан уҥа илиилэригэр кылгас уктаах үҥүүлэрин өрө тута сылдьан үҥкүүлээн бараллар. Даҕанча сыыр үрдүгэр саһан сытар. Даҕанча, били эһэм эппит түҥкэтэх өрүс киэҥ кэллээмэ эбэ хотуҥҥа түһэр төрдүгэр баар тумат биистэрин сирэ Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэ диэн бу буоллаҕа. Тугун элбэҕэй, хайдах-туох диэн киириэх бэйэбиний. Кэннигэр мутук тыаһаабытыгар ойон турар кыһыл сонноох ох сааны бэлэмнии туппут хоһуун «Хамсаама ончу! Үҥүүгүн мин атаҕым анныгар бырах!» Даҕанча саарбахтаан баран үҥүүтүн киһи атаҕар быраҕар. Хоһуун «Бар!» Даҕанчаны иннигэр уктан холомолор, холомолор диэки барар. Дьон «Бу кинини хантан бултаатыҥ? Кимий бу? Тоҥ биис дуо? Тоҥ биис буолбатах, дьирикинэй дии. Дьирикинэй буолбатах, майаат быһыылаах. Сэбиттэн сэбиргэйиттэн көтөххө сартыал быһыылаах. Хоһуун. Кини тыаттан бэрдьигэстэр быыстарыттан эһигини кэтээн уоран көрө сытар эбит. Дьон, ол аата тоҥ биис буоллаҕа, кинилэр биһигини кэтэтэ ыыппыт киһилэрэ. Хааны таһаарыахха, хаанын көрүөххэ. Хаанын, хаанын, хаанын Сирэйгэр баастаах хоһун, тоҥ бииһи били биир суолбутугар туттуоҕуҥ дьон, сөпкө этэр, кыргыз сэбин хаанныаҕын. Сирэйигэр чэрдээх киһи кэнчимэ, бэнчимэ, күнэгэ икки өттүттэн ылыҥ. Икки киһи даҕанчаны үс сиэл быанан курдуу тардыллыбыт холомо иннигэр туруораллар. Бэйэлэрэ сэлэлии турунан кэбиһэллэр, холомо иһигэр суордуу саҥа иһиллэр. Онтон хаһыы дуораһыйар, уот кыһыл таҥастаах үҥүүнү өрө туппут киһи ыстанан тахсар. Тахсар да даҕанча хара быарын туһаайбытынан батары түһэр. Даҕанча аһаран биэрэр, киһини сутуругунан өҥүс баска саайар, үҥүүнү сулбу тардан ылар. Даҕанча чугаһаан холоон көрүҥ эрэ, кыргыз сиринэн «Алакыы! Алакыы!» Дьон чугурус гына түһэр. «Тугуй бу? Хайдах-хайдаҕый? Тумап буолбат дуо? Биһиги хааммыт!» Сирэйэ баастаах киһи «Эн кимҥиний?» Даҕанча «Мин тумаппын!» Дьон «Тумат эрэ итинник дьорҕоот буолуон сөп. Ол иһин да бэйэбит хааммыт. Арчикааҥҥа илдьиэҕиҥ Даҕанчаны аһаҕас ааннаах холомо иннигэр илдьэллэр. Арчикаан даҕанчаны чинчилиирдии көрөр. Хаан таһааран хоһуҥҥа холуйуохтаах киһибитин бохтоппут дьолуолаах табаҕайдаах буойан кимҥиний? Даҕанча. Мин даҕанчабын, үрүҥ хоһуун уолабын. Арчикаан. Туманнаах түбэҕэ олорор тумат хоһууна үрэн буоллаҕа. Ол Үрэн Хоһуун эмиэ кэлистэ дуо? Даҕанча суох, кини өлбүтэ. Үрэн Хоһууну Маҥан Мэкчэ диэн тоҥ биис хоһууна тахсан өлөрөн киирбитэ үһү. Арчикаан, эн соҕотоҕун кэллиҥ дуо? Даҕанча, соҕотоҕун. Арчикаан, тоҕо кэллиҥ? Даҕанча, тоҥ биис хоһууна Маҥан Мэкчэ аҕабын өлөрөн баран хааннаах илкээни хаалларан киирбит. Ону тоҥ биис чуоһун батыһан хаан өс иэстэһэ кэллим. Арчикаан, Ол туманнаах түбэҕэ баар Өксүөннээх Өлөөн өрүһэ мантан бэрт ыраах дойду буолуохтаах этэ. Сирэйгиттэн-хараххыттан көрдөххө бэрт сытыы киһи эбиккин. Эн хайдах бу дойдуну биһиги ордуубутун булан кэллиҥ? Ким эйигин сирдээтэ? Даҕанча суох. Миигин ким да сирдээбэтэ. Мин Бакамда диэн ааттаах. Эһэлээх этим. Кини миэхэ суолбун ыйан сүбэлээн биэрбитэ. Эһэм эппитэ түҥкэтэх үрэҕи туттаххына кини арҕааттан илин сүүрэ сытар киэҥ кэллээмэ өрүскэ түһүөҕэ. Онно туматтар бааллар. Кинилэргэ тиийэн мин биибин Арчикаан хоһууну бул, кини эйиэхэ көмөлөһүө диэбитэ. Мин ол Арчикаан хоһууну көрдүүбүн. Арчикаан Ол Бакамда хоһуун биитэ Арчикаан хоһуун диэн мин буолабын. Кырдьык биһиги Бакамдалыын үгүс хаардарыннара өттүлэригэр арахсан турабыт. Киниттэн Өксүөннээх Өлөөн былаһын тухары аатырбыт Үрэн Хоһуун диэн үтүө киһи төрөөбүтүн истибитим. Эһэҕэр Бакамдаҕа уҥуох тутан кэллиҥ дуо? Таҕанча төбөтүн хоҥкутар. Бэйэтин баҕатын толорон уҥуох тутан кэллим. Арчикаан саҥата суох олорбохтуур, сөпкө гыммыккын. Ол аата дьиҥнээх тумат хаана эн тымыргынан сүүрэр эбит. Эһэҕин мин инибин үөҥҥэ сиэппэккэ өбүгэлэргэ ыыппытыҥ дьэ ол бэрт. Мэлэмэнэй ойуун оннукка дэлэминэ омук ыччата тиийбэт, инньэ гынан таптыыр-ытыктыыр да дьоннорун хаарга, самыырга хаалларан сиргэ-буорга көмөн сытытан үөн-көйүүр аһылыга оҥорооччулар. Даҕанча эһэм Бакамда хоһуун бастакы кэриэһин толордум, иккиһин Арчикаан үрдүк хоһуун диэки ыйар. Бу мин уолум Дьэрбэ хоһуун диэн, кини туматтарга үс бэлиэлээх хоһуун. Үрэн хоһуун уола Даҕанча биһиги хоһуун оҥостуохтаах киһибитин олус түргэнник сымсатык боҕотуннарбыккын көрдөххө бэрт дьороҕой туттуулаах, дьолуонан табаҕайдаах эбиккин. Ким эйигин итиннэ үөрэттэ? Эһэм Бакамда, Арчикаан, ол иһин даҕаны мин кини дьолуолаах туттунуутун эндэппэккэ сэрэйбитим, Мэлэмэнэй ойуун. Биһиги туматтан мэлдьи кыргыһар буолан үтүө хоһууттары бэйэбитигэр сыһыаран илдьэ сылдьааччыбыт. Илээҥки ойуун. Бу киэҥ кэллээмэ өрүскэ элбэх хоһууннаах үгүс дьонноох биис ууһа кыайар уонна байар-тайар. Мэлэмэнэй ойуун, туматтар сарсын эн аҕаҕын өлөрбүт тоҥ биистэргэ бараары ох курдук оҥостон олоробут. Онно эн барыс. Сөп барсабын. Эн аҕаҕын үрэн хоһууну умсарбыт тоҥ биистэр киэҥ кэллээмэ эбээ сүнньүгэр буур тайах буолан айаатаатылар, хагдаҥ эһэ буолан часкыйдылар. Кинилэртэн ордук ким да суоҕун курдук туттуннулар, тутуннулар, наһаа сананнылар, бардам майгыланнылар. Туматтар ону тиийэн суртарын суулларан, уоттарын умуруоран, күллэрин көтүтэн кэлиэхтэрэ. Илээҥки ойуун ойон турар. Чэйиҥ эрэ хотокулар, саҥа киһини хоһуун оҥорорго холоон көрүөхпүт. Үөһэ аллараа туруҥ. Даҕанчаны холомо иһигэр хатыс быанан чороччу кэлгийэн кэбиһэллэр, илээҥки дүҥүрүн охсо-охсо туос тордуйаҕа кутуллубут убаҕаһы даҕанчаҕа иһэрдэр, даҕанча уҥуох уҥуохтара босхо бараллар, этэ-сиинэ күүрэ түһэр, уол кэлгиллэн турар быатын быһаҕынан быһа баттыыллар, даҕанча даҕанчаҕа үҥүүнү туттараллар. Даҕанча кылана-кылана холомоттон ойон тахсан үс хос өргөнү быһа көтөн ааһар. Иннигэр турар кыһыл таҥастаах хоһуун утарылаһар бокуой биэрбэккэ хара быа быарын өтөрү түһэр даҕанча сүүрэн иһэн уган түһэр. Көтөҕөн Арчикаан холомотугар киллэрэллэр. Кыһыл Соһо таҥастаах хоһууттар өлөн сытар киһини тула кыргыс үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Тунаах мудан, тунаах мудан, аас күдэрик, аас күдэрик, көҥдөй охпут көччүйэр күүрүүлээх илбис күннэрэ үүннүлэр, кыырыктаах үҥүү кыдьыгырар, кырыктаах кыргыс сахтара кэллилэр. Туман курдук халыйар тума томук диэн биһиги буолабыт. Тоҥ биистэри торутуохпут, тордохторун суулларыахпыт. Урут Тэгэчэн эмиэ, Урҕа Дьэргэл эмиэ, Сүндү үйэҥ сулугур обот-чанчыыл таталҕа. Даҕанча хоһууну холомоттон таһаараллар, Арчик Даҕанча хоһууну холомоттон таһаараллар. Арчикаан Мэлэмэнэй уонна Илээҥки арыаллаан тахсан кутааҕа ас биэрэллэр, дьахталлар даҕанчаҕа соһо кырааскалаах кэннигэр үс кырынаас туора тигиллибит сону кэтэрдэллэр. Арчикаан үс бэлиэлээх туматтар саҥа хоһууннарыгар урут Тэгэчэн эмиэ, Урҕа Дьэргэл эмиэ, Сүндүл үйэн сулугур обор чанчыл таталҕа бука бары даҕанча хоһуун ортолоругар укта сылдьан илбис үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Быыс. Үһүс оонньуу. Үлэлэрин-хамнастарын бүтэрбит тоҥ биистэр киэһэ кутаа аттытыгар түмсэн сынньана олороллор, кырдьаҕастар ону-маны ыаһахтаһаллар, эдэрдэр ойон туран сиэттиһэн баран үҥкүүнү саҕалыыллар. Гэссү, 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 гэри гэссү, гэри ыллыаҕын орто туруу дойдуга олох биирдэ бэриллэр ыллаан иһиҥ ыччаттар, оонньоон иһиҥ оҕолор. Үрүҥ түүлээх үөрдүспүт, хара түүлээх ханыыласпыт оттоох-мастаах дойдуга олохсуйар буоллубут. Тула хара буҕарга туран тахсан бултуохпут, ити сытар далайга илимниэхпит, кустуохпут. 9 үйэ тухары тохтообокко туойуоҕун, 8 үйэ тухары ахсаабакка аатырыаҕын. Өрөгөчөй балтынаан балтыныын Ньырбачаанныын олорор тордохторун аана аһаҕас. Ньырбачаан кыысчаан соҕотоҕун көстөр. Кини һэлии муоһа оонньуурун тутан олорор. Ньырбачаан бу убайым Өрөгөчөй миэхэ анаан оҥорбута. Маннык оонньуур Богдууга да, Ньөөкүгэ да суох. Маннык кэрэ кыыһы убайым ханна көөртө буолуой? Таһырдьа дьон саҥата иһиллэр. Нэлэкэ ойуун уонна Өрөгөчөй киирэллэр. Нэлэкэ ойуун «Хотоку эн аҕаҥ маҥан мэкчэ хоһуун эр сүрэхтээх киһи этэ». Өрөгөчөй «Оннук этэ өйдүүбүн». Нэлэкэ ойуун «Өбүгэ үгэһинэн кини өстөөхтөрүн өһүөн нэһэр буолара, өстөөхтөргө маҥан мэкчэ хааннаах илкээни хаалларара. Эн кини уола бу мохсоҕол уолаттарын 40 тордохторун сытыы кылыһа Өрөгөчөй хоһуун, өһөхтөөх өйдөөх буолуохтаах этиҥ. Тоҕо эн өбүгэҥ үгэһин кэһэн, өстөөххүн тураах тарбаҕын ыытан кэбистиҥ? Өрөгөчөй чиҥник, улуу кырдьаҕас, Нэлэкэ ойуун, мин эн курдук уһун олоҕу олорботоҕум, эн курдук олох араас мындырын билбэтэҕим да иһин, мин туох диирбин болҕойон иһит. Олох тыыннаах буолуу уонна өлөрсүү, өһөрсүү диэн уун утарылар. Бука кинилэр хаһан да биир буолуохтара суоҕа. Оттон мин санаабар, бу сир үрдүгэр, күн анныгар үөскээбит, үүммүт барыта айылҕа сиэринэн олоруохтаах, дьиҥнээх өлөр күнүгэр өлүөхтээх, хагдарыйар кэмигэр хагдарыйыахтаах. Ким да кинини кэмин иннинэ туура тардыа, суох оҥоруо суохтаах. Нэлэкэ ойуун соһуйар. Көр эрэ, дьэ-дьэ, өлөр үйэбэр эҥин арааһы истээхтээн эрэбин. Өрөгөчө, мин аҕам маҥан мэкчэ улуу хоһуун охсуһуу өлөрсүү былдьаһыы-талаһыы үктэллэнэн олорбут эбит буоллаҕына, биһиги эдэрдэр уурайыах тустаахпыт этэ. Сир үрдэ киэҥ эбээт. Кини булда аһа-үөлэ барыбытыгар тиийэр буолбат дуо? Тоҕо туох иһин өлөрсөбүт, охсуһабыт? Тоҕо туох иһин күн сырдыгыттан сүтэрсэбит? Нэлэкэ ойуун Өрөгөчөй хоһуун, эн ити оҕо санаан этэр, былыр-былыргыттан икки атахтаах баар буолуоҕуттан охсуу өлөрсүү бу аан дойдуну тутан турар. Ким бастаан охсубут ол соргулаах, ким оҕустарбыт ол сордоох. Аан ийэ дойдуга кыайбыт дьоло, кыайтарбыт соро. Саас үйэ тухары оннук этэ. Оннук даҕаны, оннук да туруо. Өрөгөчөй суох, эҥ этэрин курдук буолбатах, аан дойдуну охсуһуу туппатаҕа тутуох да туһа суох. Кинини олох тутан турар. Олох диэн куруутун баар, баар да буолуо, оттон охсуһуу ол түгэн, быстах ааһар суол. Нэлэкэ ойуун сонньуйар. Кыргыһыы, охсуһуу ааспат. Кини мин киһи буолан ону-маны өйдүөхпүттэн баара билигин да баар. Мин төрүөм да иннинэ охсуһууга охсуһуута суох олорботохтор эбит, өлбүтүм да кэннисин биир өлөрсүөхтэрэ, Өрөгөчөй. Ытык кырдьаҕас, эн оҥойор айаҕын ииттээри тыыннаах буолаары соҕотоҕун бултуу-алтыы сылдьар биһиэхэ туох да куһаҕаны оҥорботох тумат уолун тураах тарбаҕын күнтэн сүтэрэммит үтүө аакка тиксиэ этибит дуо? Соргубутугар соргу, дьолбутугар дьол эбиллиэн мин билбэтим. Нэлэкэ ойуун «Эн дьахтардыы аһыныгас санааҥ биһигини өлүүгэ эрэ тиэрдиэ, тураах тарбаҕа тиийэн дьонугар этэн биэриэ, өлүүнү сирдээн аҕалыа». Өрөгөчөй «Суох оннук буолуо суоҕа, туматтар даҕаны үрүҥү хараттан араарар буоллахтарына кыргыһардааҕар эйэ дэмнээхтэр, ыаллыы олорор ордугун өйдүөхтэрэ». Нэлэкэ ойуун сөҕөр «Эн оҕо санааҥ атыттары Уодаһыннарын кыайан өйдөөбөт, кырдьык инньэ да гынар буоллаххына, атыттара өйдүөхтэрэ үһү дуо? Албына буолуо диэхтэрэ, итэҕэйиэхтэрэ суоҕа. Өрөгөчөй туран хаамыталыыр, суох кырдьаҕас, эн этэриҥ курдук буолуо суоҕа. Нэлэкэ ойуун кыыһыран ойон турар. Хара суор халаахтаатаҕына хаан тохтуо! Дохсуннук туттан тахсан барар. Ньырбачаан убайыгар сыста түһэр. Ньырбачаан, «Убаай, Нэлэкэ ойуун ити тоҕо кыыһырар?» Өрөгөчөй, бэйэтэ бадаҕа кини куһаҕан судуктуну сулуктаны сиэбит быһыылаах кыһаллыма Ньурбачаан убаай утуйан хаалыах Өрөгөчөй утуйан тукаам утуйан харсын биһиги бултуу барабыт Ньурбачаан төһө ыраах бараҕытый миигин илдьиэххит дуо Өрөгөчөй оннун оҥостор ырык хойут барсыаҥ чэ билигин утуйуох даҕаны Утуйан хаалыах. Ньырбачаан утуйан хаалар, хараҥарар балачча буолан баран суор кыланара иһиллэр. Тордох таһыгар сырсар айманар будулҕан түһэр Өрөгөчөй ойон турар таҥнар сэбин ылар Ньырбачаан олоро биэрэр. Ньырбачаан «Ити тугуй убаай?» Өрөгөчөй балтын эһэ даппыга суулуу тутар. Өрөгөчөй «Өстөөхтөр кэллилэр, хамсаабакка да айдаарбакка да саһан сыт». Кыыһы суулаан баран омуһахха угар, үрдүнэн тайах тириитинэн саба тардар. Хотокоонун сулбу таһыйан ылар уонна кыыртыы саҥараат таһырдьа ойор. Өрөгөчөй «Үҥкээн, сахсаа, чугуйумаҥ, сэкинэ алымньы, манна миэхэ кэлиҥ, дэбдэҥэ, сиэн хааһыгар, сахсаа кытаатыҥ, тордохтон киэр үүрүҥ, чымпа кэрдэҥ иһиҥ, үөрэҕэстээн, үөрэҕэстээн туматтары, амытты, кытыы тордоҕу, кытыы тордоҕу, Өрөгөчө амытты тохтоо, төнүн, наһаа үлүһүйүмэ. Суордар кыланар, кыыртар кыбырҕаһар саҥалара хойдор кыргыһыы эбии сэтэриир нэлэкэ ойуун соҕотоҕун баран быһыннаҕын өстөөхтөр алакыы-алакыы диэн хаһыытаһаллар Өрөгөчөй бары бииргэ сылдьыҥ быстымаҥ быстыһымаҥ айдаан ыраатар өстөөхтөр чугуйаллар Өрөгөчөй тордоххойон киирэр иэдэһэ биилээҕинэн хайа охсуллубут Кытахтаах ууну харбаан ылан ыһар, Ньырбачаан быган көрөр: «Убаай, өстөөхтөр куоттулар дуо?» Өрөгөчөй: «Суох, айдаарыма, хамсаабакка сыт, куттаныма, кыайтарыахпыт суоҕа». Эмиэ айдаан күһүрэр, биир ох кэлэн арааҥҥа батары түһэр, Өрөгөчөй хотокоонун ылан тордоҕу сууллара охсор уонна бэйэтэ таһырдьа ойор, кыргыһыы күүһүрэн кэлэр, сотору-сотору туматтар «Алакыы, алакыы!» диэн хаһыылара иһиллэр. Чымпа, сымыйаҕыт, биһигини кыайыаххыт суоҕа Өрөгөчөй. Урут биллибэт хоһуун баар буолбут. Нэлэкэ ойуун. Даҕанча хоһуун буолуо кини. Чымпа, Өрөгөчөй, даҕанчаҕа чугаһаа, мин кинини күөйүөм. Эмиэ суор кыланыыта хойдор кыырт саҥата элбиир. Өрөгөчөй тостубут хотокоонун туппутунан сүүрэн кэлэр уонна балтыгар «Балтым, Ньырбачаан, мин этэрбин болҕойон иһит. Өстөөхтөр арыый хаптайдахтарына үөмэн тахсан сиэн устун өрүскэ киирээр, сиэн төрдүгэр мин туос тыым турар, онно олорон өрүһү таҥнары устаар, улуу өрүскэ түһэн өрө өксөйөр, онно бааллар киэҥ хонуулар үгүс дьоннор. Кинилэргэ тиийдэххинэ өлүөҥ суоҕа. Балтычааным оҕото быдан дьылларга быралыйар, арахсар буоллубут. Сырсан иһэр дьон «Алакыы, алакыы, алакыы» диэн хаһыытаһаллар өрөгөчөй утары барар, кыргыһыы салҕанар, суордуу кыланыы элбиир, кыһыл соһо таҥастаах дьон тордохтору кэрийэллэр өрөгөчөй чугуйан киирэн тобуктуу түһэр, даҕанча уолу көхсүн хараҕын батара анньар, даҕанча үҥүүтүн өрө тута сылдьан «Алакыы, алакыы» диэн хаһыытыыр. Сыана сырдаан кэлэр, тула уу чуумпу Ньурбачаан аргыый тахсан кэлэр, убайын көрөн саба түһэр, ытыыр, Чугас туматтар суордуу хаһыырар саҥалара иһиллэр Ньырбачаан «Убайым Өрөгөчөй, туох айыҥ иһин маннык кэбилээтилэр, эн бар дьоҥҥо үтүөнү үйэлээҕи эрэ баҕарар этиҥ буолбат дуо?» Убайын сэриэн имэрийэр «Чэ мин эн эппитиҥ курдук барыым дуу, туос тыгын илдьэ барыам, ханна тиксэбин түгэнэбин убайым Өрөгөчөй, хоһуун!» Быдан дьылларга бырастыы, убайын сүүһүттэн сыллыыр уонна сыыллан бара турар. Суордуу хаһыы чугаһыыр, кыһыл таҥастаах хоһууттар киирэн кыргыс үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Даҕанча Өрөгөчөй иннигэр төбөтүн хоҥкутан турар. Даҕанча «Бу аата аҕам үрэн хоһуун сырдык тыыныгар турбут хаан өһү ситистэҕим. Тоҥус хоһууна маҥан мэкчэ хаалларбыт хааннаах илкээниттэн ир суолун ирдээн кэлэн бэйэтиттэн буолбакка бэдэриттэн иэстэстэҕим». Тобуктуу түһэр саҥата суох Өрөгөчөй сүүһүн имэрийэн көрөр. Эдэриин, бэйэбин кытта аастыы хотойук эбит турар. Ол эрээри хааннаах илкээни иэһэ иэстэниллэр ытык аналлаах. Кыһыл соһо кырааскалаах таҥастаах дьон сэптэрин өрө тута сылдьан үҥкүүлүүллэр. Тунаах мудан, тунаах мудан, аас күлэрик, аас күлэрик, быыс. Төрдүс оонньуу Айан дьоно аһаҕас киэҥ сиргэ тахсан сэргэхсийэ түһэллэр, Туоҕа Баатыр атыттан ыараханнык ыстанан түһэр: «Нохоо, чорбоох, сүөһү үүрээччилэри сүүрдэн баран ыл эт эрэ, аллараа оол көстөр күлүккэ сүөһүлэрин бөрүөрэн өл хаптардыннар, бөтөстөр уу бастыннар, уот отуннуннар, дьахталлар ас астаатыннар» уол барар. Лүксүрээни кырдьаҕас, били эн түһээн көрбүт, эн этэр хайаҥ үрдүк арҕаһыгар арааһа чугаһаатыбыт эбээт Саннын байаатыгар диэри түспүт маҥан баттахтаах мэккэллибит оҕонньор чомпойун сүүһүн көлөһөнүн соттору Лүксүрээни «Ытык сиргэ кэллибит, бу аар-саарга аатырбыт Тараҕай хайа диэн буолар. Туоҕа Баатыр, айдааннаах айан хааны айаннаан, дорҕоонноох суол хаан ийэни тобулан, этэҥҥэ тиийэн кэллэхпит. Этэҥҥэ бу дойдуну булбут ааппытыгар эһэбит иччитигэр аал уотунан айахта тутуохха, күөх уотунан күөмэйдэ күндүлүөххэ. Туоҕа Баатыр атын тэһиинин тутан турар Миикээн кырдьаҕаска «Оттон эн Миикээн кырдьаҕас бу дойдуну көрөн туран киэҥ, дириҥ көхсүгэр туох ханнык санаалар киирэллэр, туох диэн санаан тураҕын?» Миикээн ойуун хараҕын ирим-дьирим көрөн баран «Мин үөрүөххэ-көтүөххэ эрдэ диибин, айдааннаах айан суолуттан өссө да арахса иликпит, дорҕоонноох айан суолун өссө да тобула илик курдук көрөбүн. Туоҕа Баатыр кыл дэйбиирин тутан туран чарапчыланан көрөр. Ол күөх унаар быыһынан тыһы томуйах туоһахтатын курдук тус хоту туох тунааран көстөрү көстөрө буолуой? Эдэр сытыы харах Тымпыалыкы сүүрүк ити турар баай тииккэ ыттан тахсан анааран көр эрэ туох эбитий? Тымпыалыкы тииҥ курдук тииккэ өрө хачыгырайан тахсар. Дьэ доҕоттоор, дойду киэнэ чулуута, сир киэнэ килбиэнэ арылынна. Уҥа диэки сүдү арыылаах күөл нэлэһийэ сытар. Онно күөл бэрэтиттэн буруо тахсар. Оттон хоту диэки өрүс иэнэ килбэҥниир. Туоҕа Баатыр. Ол аата Бүтэй Бүлүү буоллаҕа. Оттон хаҥас диэки туох көстөрүй? Тымпыалыкы. Хаҥас диэки ыт мунна баппат түҥ ойуура, өрүскэ маҥан хайа маҥан хайаахтыыр көстөрүн курдук туох эрэ хамсыыр, кылбаҥныыр баар. Туоҕа Баатыр. Күөл бэрэтиттэн буруо тахсар эбит буоллаҕына дьон баар эбит. Оттон маҥан хайаахтыыр курдук өрүскэ мөхсөөччү туос тыылаах киһи буолуон сөп. Лүксүрээни биһигиттэн уруттаан кэлэн олохсуйбут буоллахтара. Ол дьон биһигини хайдах көрсүөхтэрэ эбитэй? Миикээн ойун мин эппэтэҕим дуо? Суол хаан бүтүө эрдэ диэн Туоҕа Баатыр эн олус эрдэ үөрүмэ, биһигини өлөр-тиллэр охсуһуулар күүтэллэринэн билэҕин дуо? Түүл-бит оннук. Туора Баатыр дьэбидийэ түһэр, ону-маны гына сылдьыбыт Дагдаҕар Баатыр тиийэн кэлэр. Дагдаҕар Баатыр Бачча төгүл дойдутуттан тэлэһийэн, быдан дойдутуттан быралыйан, оннубутуттан огдолуйан, бачча эрэйбэ ону эҥээрбитинэн муҥ хааны муннубутунан тэлэн баран, ол аҕыйах киһи баар диэн толлон чугуйан туруохпут дуо? Утарсар баар буоллаҕына умсарыахпыт, өһүөннүүр баар буоллаҕына өлөрсүөхпүт, наахара хаанын хааннаныахпыт, өһүк сирэйин сирдэниэхпит, хамсык хараҕын харахтаныахпыт буоллаҕа дии. Лүксүрээни Дагдаҕар Баатыр бэйэ тохтоо, мэнээк харса-хабара суох тыллаһыма, хара маннайгыттан кыргыһыынан кырыыстанан өлөрсүүнэн өҥнөн бардахпытына өр барыахпыт үһү доо. Эйэлээх олох кыаллар сиригэр кыргыһыынан кынаттаныы табыллыа суоҕа. Мэччирэҥнээх сири була охсон, кыс хаар иннинэ от оттоон, дьиэ туттан олохпутун тэриннэхпитинэ эрэ киһи-хара буолабыт. Оттон кыргыһ Кыргыһа, өлөрсүүлээҕи кытта өлөрсө сырыттахпытына улаханнык тэптэриэхпит. Туоҕа Баатыр: «Чэ ол олохтоохтор хайдах сыһыаннаһалларыттан көстөн иһиэҕэ, мөккүһэр эрдэ. Хата эһиги этиҥ эрэ, хайа хайдах буолабыт?» Лүксүрээни: «Бу күөл кытыытыгар олохсуйар ордук буолуо. Сүөһүбүт айаҕар оттуохпут, бэйэбит айахпытыгар балыктаан аһыахпыт» Туоҕа Баатыр Ыл эрэ Дагдаҕар Баатыр кураахтаах сааҕын ылаҥҥын эккэ элиэтиир хааҥҥа халаахтыыр элиэ чупчурҕан охсун суос биэрэн субу арыылаах күөл уҥуоргутун туһаайан ыһыктан көр эрэ. Дагдаҕар Баатыр ох саатынан күөл уҥуор туһаайан ытар саҥа дьон саҥа аллайа уруйдуу түһэллэр. Аас тэллэҕи тэлгэтэн Туоҕа Баатыр түһүлгэ ортотугар олорор, эт сииллэр, кымыс иһэллэр. Дагдаҕар Баатыр Үс Бүлүү түгэҕэр Тыгын Тойон сиппэт сиригэр ама дьэ кэллибит ини, бэр киһи атын иэстии манна кэлэрэ буолуо. Миикээн ойун кэбис доҕоор, дьыбардаахха тыыныма, саталаахха саҥарыма, Тыгыны билбэт киһиэхэ дылы. Кини саҕа өһүөннээх киһи сахаларга үөскүөх үөскүү илик. Дагдаҕар Баатыр Эс, биһиги суолга биһи суолга элиэ чупчурҕан оҕунан батарыта ытыалаан баран төҥүргэскэ ыйаабыт тимир иҥэһэбитин көрдө ини. Ол кини да буоллар тимир куйаҕа Иҥэһэ тилэҕинээҕэр ордук халыҥ буолуо дуо, биһиги охторбут суптурута көтүөхтэрэ турдаҕа дии, хайа чаҕыйар ини Лүксүйээни мин уруккуттан тыгын иҥсэтин бэркиһиибин эбээт, биир ат иһин чэ баҕар төһө да үтүө ат өрүөһүт олох ата да буоллун, 40 сылга диэн олус кэрээнэ суох быһыы буолбат да 40 сылгы диэн Туоҕа Баатыр ол барыта бу уол оттомо суоҕуттан уҥа өттүгэр олорор уолу кынчарыйар Дагдаҕар Баатыр ону кини соруйан өлөрбөтөҕө ээ үөнтэн-көйүүртэн буорга үҥкүрүйэн баран мас күлүгэр турбута үкчү кыылга маарыннаатаҕа дии Лүксүрээни Тыгын өһүөмньүтүн таһынан кини саҕа иҥсэлээх, хараҕа туохха да туолбат икки атах суох буолуо. Атын уҥуоҕун барытын сүһээн, хас уҥуоҕун ахсыытынан сылгы көрдөөбүтэ. Ону ити Миикээ. Кырдьаҕастыын баран нэһиилэ 40 сүөһүгэ түһэрсибиппит. Дьиҥин ыллахха ити барыта сылтах эрэ. Биһиги аҕа ууһун кырыылата көрбүтэ өр буолла. Ол барыта сирбитин-уоппутун ылаары. Туоҕа баата миигин ону билбэтэ буолуо диигин дуо? Бу уол онно киирэн биэрдэҕэ дуу? Дагдаҕар Баатыр туран тыылланныыр: «Чэ, доҕоттоор, кыһаллымаҥ, ааспыт аастаҕа дии, аны төннүбэппит, Тыгын ыраах, биһиги буоллаҕына ким да суох үтүө дойдутугар тиийэн кэллибит. Онтон дьэ көҥүлбүтүнэн көрүлүөхпүт буоллаҕа дии, талбыт Сирбитин ылыахпыт, олохсуйуохпут. Лүксүрээни туран тула көрүнэр. Үтүө сир буолла, манна тохтуохха бэрт төбөлөөх мастаах, оттоох киһи кута-сүрэ тохтуур сирэ эбит. Миикээн ойуун салгыны сытыргалыыр, сытырҕалыыр дьааһыйар. Аам, хаан, хаан сыта кэлэр, арах, арах да Туоҕа Баатыр сөбүлээбэт. Мин көрдөхпүнэ үтүө сир, чэйиҥ манна тохтуоҕуҥ, чэйиҥ бөҕөстөр, чэйиҥ бөҕөстөр аһаан, сиэн бүтүҥ. Сылгыларын ахтары үрүйэҕэ үүрэн киллэрэн киллэрэн аһатыҥ, алааска аһатымаҥ, ону оту тэбистэримэҥ Сотору оттообутунан барыахпыт, дьоннор туран сорудаҕы толоро бараллар. Дагдаҕар Баатыр уонна Чогдоон Бөҕө чугастааҕы сирдэри көрүтэлээн уонна ойдуолаан, көҥдөй ааҥылыны охсун, дьон баар сирин сибикитин биллэргит эрэ кэлэн биллэрэ охсооруҥ. Биһиги сыһыыга киирэн сир көрөн тахсыахпыт, онтон атын уолаттар кыргыттар маста мастааҥ, отуута тутуҥ. Туоҕа Баатырдаах көҥдөй маһы охсо-охсо «Ойдуу, ойдуу» диэн хаһыытыыра иһиллэр. Биһиги кэллибит ис ким баарый? Биһи кэллибиит диир Ким баарый? Ойдуу, дьон баар буоллаххына хардарыҥ. Ойдуу, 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 биһиги бу сири ылабыт. Туоҕа Баатыр дьонун кэриччи көрүтэ көрөр. Доҕоттоор, быйыл кыһын бары бииргэ биир сиргэ кыстыахпыт. Туох ханнык сирин уотун чугастааҕы дьону билиэхпитигэр, көрүөхпүтүгэр диэри бииргэ тутуһан сылдьыахпыт. Ол кэриэтин барыта уу чуумпу үүт тураан буоллаҕына чугастар алаастарынан тус-туспа ыал буолан тарҕаһан иһиэхпит. Сөп, сөп дьон саҥата инньэ диир. Тымпыалыкы сүүрүктээх хас да буолан сырсан кэлэллэр. Тымпыалыкы дьону-дьону көрдүбүт, табалаах дьонум. Туоҕа Баатыр бэйэ эрэ бөтөстөөр, киһи чөмчөкөтүгэр түһэр гына саас-сааһынан кэпсээҥ эрэ хаһыалары тугу гына сылдьар быһыылаахтарый, туох сэптээхтэрий, сэбиргэллээхтэрий Тымпыалыкы эн ыйбыт арҕаа үрүйэҥ синньигэс эрээри бэрт хойуу оттоох эбит биһиги сүөһүлэрбитин онно мэччитээри үрүйэ икки өттүнэн барымньык күрүө оҥоро сылдьыбыппыт эмискэ мастар быыстарынан табалар элэҥнэстилэр кыыллар дии санаан биһиги көрү Көрүгэстиин бултаһаары үөмэн тиийдибит биһигини биэс-алта киһи эрдэ көрбүттэр эбит. Тохтоон кимнээхтэргитий диэн хаһыыта сатаатыбыт да, сискэ тахсан сүтэн хааллылар. Миикээн ойун «Оттомо суоххут бэрт буоллаа» дии. Такым сүүрүк. Ол дьону эккирэтиэххэ баар этэ. Туоҕа Баатыр «Бэйи тохтооҥ! Үргүк тыһаҕастарга дылы туох буолан бардыгыт? Табалаахтар диэтигит дуу?» Тымпылыкы чахчы табалаахтар, Туоҕа Баатыр. Таба көлөлөөх олохтоохтор оччоҕо кинилэри бу дойду дьонун ханан баран тутабыт. Лүксүрээни оннук-оннук уонна ол кэпсэтэр санаалара да суох дьон эбит буоллаҕа. Ону тиийэн күүс өттүнэн өттөөн күһэйэн туран билсэриҥ өскө-һааска эрэ тиэрдиэн Сөп. Дагдаҕар Баатыр. Оттон биһиги ойдуобутугар тоҕо хардарбатахтарай, Лүксүрээнэ? Тоҕо хардарыахтарай, манна кэлиэ эрэ дьон ойдуолууллар. Оттон олохтоохтор бу дойдуну барытын бэйэлэрин сирдэринэн ааҕаллар. Кэпсэтэ сорумматахтара, билсиһи таһаарбатахтара куһаҕан. Ол аата үтүөнү санаан чуҥнаабаттар. Туоҕа Баатыр кырдьаҕас сөпкө этэр. Тымпыалыкы аһаан баран, бөтөс уолаттаргыттан уута суохтарын ууга ууга суохтарын уута суохтарын сүүмэрдээн бу түүн утуйбакка хардарыта кэтэнэн хонуоххут. Кыргыһыыгыт сэбин-сэбиргэлин көрүнүҥ, Миикээн ойуун. Аа, куһаҕан бүтүн умсарыта тыытар буоллаҕа, ыччуу-ычча тымныы күлүктээх дьон биллэллэр. Чогдоон бөҕө хас да уолу кытта киирэр, атыттар онно-манна тарҕаһаллар. Чогдоон бөҕө чугастааҕы сири кэрийэн көрбүппүт да үчүгэй эбит. Бу баран хойгуо буллубут. Хойгуо бадаҕа былырыын охсуллубут, сүрдээх сытыы сүгэнэн. Дьон Оо, Лүксүрээнэ, хайа доҕоттоо, били ким да суох сиргэ кэллибит диэн үөрсүбүппүт киһи эймэҥнэс дойдута буолла дии, Дагдаҕар Баатыр. Ол табалаахтар мунааҕа суох маннааҕылар, оттон хойгуону бу дьон туруорбаттар, үөстэн сылдьааччылар туруораллар. Сүгэлэрэ сытыы диигит, хаҥыл хаҥаластар буолуо дуо? Лүксүрээни үөс сиртэн ханнык эмэ баатыры сир көрдөрө ыыппыт эбит буоллахтара. Ол аата быйыл күһүн эбэтэр эһиил сайын бары көһөн кэлиэхтэрэ. Туоҕа Баатыр, бу үтүө дойдуга олохсуйуох буолбуппут биһиги иннибитинэ хайы-үйэ дьон көрөн барбыттар. Биһиэнэ манна кэлэн олохсуйуохпут диэн хойгуо охсубуттар. Дьэ хайдах буолабыт сүбэлэһиэҕин, Дагдаҕар Баатыр. Мин мантан ханна да барбаппын. Дьэ кэлэн көрдүннэр эрэ, үөс сиртэн буолуохтааҕар өлүү-ньүкэн үөдэн да түгэҕиттэн күөрэйдиннэр. Бэргэн ох, сытыы батас, кырыктаах үҥүү быһаарыа. Лүксүрээни Улуу Туймаада эбэ хотунтан саргылаах сайсарыттан Улуу тунах саҕана турбуппут, ол кырдьык быданнаата. Ол тухары куйааска устубут, үөҥҥэ-көйүүргэ сиэттибит. Ол барыта ити хойгуо охсубут дьон курдук эрдэ киһи ыытан сир көрдөрбөккөбүт. Тыгын Тойон биһиги иичим аҕатын ууһун хонук хоннорор, күн өрөтөр кыах биэрбэтэҕэ. Хойутаабыппыт буоллар ол тойон убайбыт сиргэ да, баайга-дуолга да наадыйбат оҥортуо этэ. Хойгуо туруоруу диэн былыр-былыргаттан өбүгэ сиэр быһыыта. Ону кэһии айдааны тардыа, өһү, тардыа, өһү-сааһы үөскэтиэ. Бу Бүтэй Бүлүүгэ, Сыа Бүлүүгэ истэр тухары эргиччи үтүө дойду сир манан бүппэтэҕэ буолуо. Биһиги сынньанан күүс ылан баран өссө үтүө сирдэри көрдүү айанныаҕыҥ. Атахпыт тумсун бу дойдуга быктарбакка да сылдьан кыргыһынан кырыстанныахпытын кырыстаннахпытына ханна тиийиэхпитий? Дагдаҕар өрөһөлөнөн туран эрдэҕинэ Буоҕа Баатыр сапсыйан олордон кэбиһэр. Туоҕа Баатыр Уһун айантан дьон сылайда, сүөһү даҕаны илиһиннэ. Онон салгыы айанныыр кыаллыбат. Бу дойдуга тохтуубут. Хойгуо охсубут дьон кэллэхтэринэ ыллыктаан кэпсэтиэхпит буоллаа дии. Сынньанар кэммитигэр үөһээ диэки сир көрдөрө дьону ыытыахпыт. Ити табалаах кэлэн барбыт дьон мин төбөбүттэн тоҕо эрэ тахсыбат. Сэрэнэн-сэрбэнэн сылдьыҥ, бөтөстөр. Кыргыс сэбин өрүү чугас тутуҥ. Миикээн ойуун чарапчыланан көрөр. Оо, Оксе, илбис кыыһа иҥсэ мэнэгэй икки оһол уола обот соллон икки тоҥ былыт тоһуутугар тахсан сэттэ дьэгээх омук үҥкүүтүн үҥкүүлээн ахан эрэллэр. Арах да арах, оо, айакка, алдьархай тахсара бу кэллэ. Лүксүрээни Туоҕа Баатыры туора ыҥыран таарар, атын дьон имдьим тарҕаһаллар. Лүксүрээни сайын Хайы-үйэ ыраатан эрэр, окко киирэр кэм ааспыта ыраатта, кырдьык олох сири булар уолдьаста. Туоҕа Баатыр билэн-көрөн истэн ахсын ахсын бэрт дэлэй мэччирэҥнээх, баай бултаалтаах үтүө дойду буолан иһэр кырдьыга бу эбэ хотунтан баран Ордук сири булар уустук, бачча ыраах сиргэ көҥүлү көрдөөн кэлэн баран, ким охсубута биллибэт ханнык эрэ хойгуоттан куттанан, атахха биллэрэр табыгаһа суох. Лүксүрээни Өтөр өлөр-тиллэр охсуһуу тумнубат буоллаҕына өстөөҕү эрдээхтик көрсөргө тиийиллэр. Тус-туһунан санаалаах сылдьар сатаммат, бобо тутуллубут сутурук буолбут ордук. Туоҕа Баатыр оччоҕо манна хаалан оҥостубутунан барыаҕыҥ, сотору тымныы түһүө, дьиэ-уот, ас-үөл, от-мас наада. Дьон ити саҥаны сөбүлүү истэннэр тула үмүөрүһэллэр. Туоҕа Баатыр Түмэрэй бөҕө уолаттаргын илдьэ киирэн ити эбэҕэ от оттуохпут, оттуоххут, Чогдоон бөҕө дьоҥҥун түмэн, дьиэ-уот тутуутугар турунуҥ, оттон Дагдаҕар Баатыр бэйэҥ бөтөстөргүнүүн сири-уоту көрө таарыйа бултуоххут. Дьон бу дьаһалы үөрэ сэргии истэллэр, үлэ-хамнас саҕаланар уолаттар сэргэ сүгэн киллэрэн туруораары тэринэллэр Лүксүрээни уҥа өттүгэр уолаттары, атын өттүгэр кыргыттары арыаллатан киирэн сэргэҕэ уонна аар хатыҥҥа эриэн ситиигэ тиһиллибит дэлбиир дэлбиргэ ыйаталлар ыһыах хамыйаҕынан арыылаах кымыстан баһан ылан дойду иччитин аһатар Лүксүрээни аҕыс салаалаах ачаат таманнаах арылы нэлбэй алтан от дьайыҥнаах алааһым иччитэ аан чаалай хотун эбэбит. Иэримэ дьиэни тэринээри аһананныбыт, тойон сэргэни анньаары гынныбыт, атыҥырыы санааны атаҕыргыыр буолаайаҥый, буркун түспэт муксалаах будуҥҥар, салыҥ түспэт сардаҥалаах сыһыыгар, той тобулу охсубат дьоллоох толоонугар биһигини хорҕотууй, аас сэргэни анньар айылгы, тойон сэргэни туруорар туску, аал уоту оттор айылгы. Аан дойдуга аан алаһаны тэрийэр туску, алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун сиэл баайабыт дэлбиргэ ыйыыбыт. Аҕам ынах ахтаах арыытынан айах тутан эрэбит, отум-маһым иччитэ обугунаспыт уолаттар, сиэдэрэй сибэккиччитэ сибигинэспит кыргыттар, 80 адаар аабылаан 70 силлэр силээн, 40 түллэр түбэ иччилэрэ бука барыгыт аһаан, сырҕаан туруҥ, алталаах ат баһын саҕа алтан дьаралык төлкөлөөх түөрэхпитин түөскэ көтөҕөр үрдүк түөскэ көтөҕөр курдук олордон кулуҥ уруй уруй оҕонньор бырахпыт түөрэҕэ олоро түһэр дьон үөрэн саҥа аллайар Быыс, бэһис оонньуу. Туос тыы аргыый сүүрүк хоту устан кытылга тиксэр, тыыттан бэркэ иһэринэн ньырбачаан тахсан тыытын талах төрдүгэр тардар, сыыры өрө дабайан өлгөм отонноох сиргэ умса түһэн сытан ылҕаан сиир. Кыысчаан тыытыгар төннөн саха быһаҕын чокууру, кыалыгы хостоон уот ыла сатыыр ньырбачаан. Мэлийдиибит буолбаат ытаары гынар, онтон быһаҕы ылан эргим-ургум көрөр, кыаны чараас гына тэлгэтэ ууран баран эмиэ харатын чокуурга охсор. Бу сырыыга Кыы аргыый буруолаан барар, уоттанныбыт буолбаат. Ньурбачаан һэлии муоһа кыысчаанын саҥа буруолаан эрэр уокка чугаһатар, Ньурбачаан олорон эрэн утуйан барар, хараҥарар, модьугу хаһыытыыр, бэдэр ону-маны сытырҕалыы-сытырҕалыы кэлэн кыыс аттыгар турар. Ньурбачаан уһуктар соһуйар, чохтоох маһынан бэдэри муннуга саайар, кыланар, бэдэр тыбыыра түһээт мэлис гынар. Уотун күөдьүтэн биэрэр, аарыма буур тайах оту-маһы барчалаан сүүрэн ааһар, кэнниттэн бөрөлөр сырсаллар, кыысчаан быһаҕын тутан баран уотун аттыттан арахпат. Халлаан сырдыы, ньырбачаан турар сэргэхсийэр, һэлии муоһа кыыһынан оонньуур. Ол олордоҕуна эһэ ураҕас тутан баран кус оҕолуу үөскэ киирэр, эһэ халтарыйан тас иэнинэн барар, кыыс күлэн чачыгырыыр, эһэ ойон туран кыыһы одуулаан турбахтаат тыаһыгар киирэн хаалар. Чугастааҕы күөлгэ кустар саҥараллар, Ньырбачаан эмиэ отонноон сиир, кус саҥата элбиир, кыыс баттаҕыттан туһах хатан баран күөлгэ киирэр, сотору кэлэн миэстэтигэр олорор, нухарыйан барар, кыысчаан түһүүр, убайа Өрөгөчөй кэлэр сэптээх сэбиргэллээх Ньырбачаан «Убаай Өрөгөчөй, дьон туох иһин тоҕо өлөрсөллөр Өрөгөчөй, олох оннук, хотокоону тааһынан буруустуур Ньырбачаан «Оттон өлөрсүбэтэхтэринэ Өрөгөчөй оччоҕо өстөөхтөр эйигин өлөрүөхтэрэ Ньырбачаан «Убаай, эн эмиэ өлөрсүөххүн өлөрүөххүн баҕараҕын дуо?» Өрөгөчөй «Суох, Ньырбачаан, мин өлүөхпүн да өлөрүөхпүн да букатын баҕарбаппын» Ньырбачаан «Оччоҕо тоҕо куруутун хотокооҥҥун үҥүүгүн сытыылыын сытыылаан оҥостон тахсаҕыный Өрөгөчөй ол барыта өстөөхтөртөн сэрэнэн бэйэбин көмүскэнээри Ньырбачаан уһукта биэрэр Ньырбачаан убайым Өрөгөчөй барахсаны көрдөҕүм үһү оо эмиэ хойутаабыппын күөлгэ барар сотору үс куһу сотору үс куһу тутан кэлэр үөрбүт-көппүт оо эбэм күндүлээбит хоргуйан өлбөт киһи буолбуппун Уотун күөдьүтэр, куһун үөлэр, отонноох сиргэ баран отонноон сиир, халлаан эмиэ хараҥаран барар. Ньырбачаан кэлэн куһун сиир, онтон оннун оҥостон утуйан хаалар. Халлаан эмиэ сырдаан барар. Ньырбачаан утуйа сытар. Түһүүр, кини иннигэр уһун суһуохтаах, үрдүк уҥуохтаах кыыс кэлэн турар. Кыыс: «Ньырбачаан, эн миигиттэн куттаныма, мин ниччабын дии». Ньырбачаан: «Ничча эн эбиккин дуу?» Мин Ньырбачаан куспун үргээн бүттэрбин эрэ оонньуохпут кыыс суох Ньырбачаан суох Ньырбачаан тоҕо миигин кытта оонньообоккун кыыс оонньуу олорор кэм буолбатах Ньырбачаан тоҕо кыыс чэ мин үтэрбин мин этэрбин үчүгэйдик иһит дьэ дуу хотуой өлүү бөҕө үгүрүөрээри. Алдьархай бөҕө ааҥнаары гынна, ону сэрэтэ кэллим. Киһи эрэ буолларгын бу дойдуттан бара оҕус, оҥостуммут өйүөҕүн, иһиккин-хомуоскун ылан туос тыыгар олорон бу аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күн алаарыйа тахсыытын диэки бу эбэ хотуну таҥнары уһун, киһи буолар кэскиллэнэр аартыгын дьон бу дьон буолар дьоллоох суолуҥ оннун эрэ сытар. Мин тылбын иһиттэххинэ түөрт улууһу төрүттүөҥ, аҕыс улууһу айгыратыаҥ. Көр эрэ, эмискэ ынах маҥырааһына, ньирэй мэҥирээһинэ, сылгы кистиирэ, сүөһүнү сайдыыр саҥа сахалыы ырыа иһиллэр. Ньурбачаан уһуктан тулатын көрөр, уотун сөргүтэн биэрэр, туран тиргэлэрин көрөн тахсар, түөрт куһу үөрэн-көтөн аҕалар, үргээн эмиэ үөлэр, эһэлии муоһа кыыһын ылар. Ньырбачаан ничча ити миэхэ тугу эттиҥ ээ? Тыыбар олоробун, таҥнары устабын, иэдээн чугаһаата диэн. Мастар быыстарынан кыһыл соһо таҥастаах дьон хааман ааһан эрэллэр. Кыыс сыгынах кэннигэр саһар. Кинилэр санныларыгар кураахтаах сааны илиилэригэр кылгас уктаах үҥүүнү сүгэн иһэллэрэ. Сирэйдэрэ иэдэстэрин уонна муннуларын хоҥоруутугар ураанньыктыы күөх дьэрэкээн ойуулаахтара. Кинилэр иннилэригэр даҕанча хоһуун иһэрэ. Ааһа тураллар кыыс Сээкэйин хомуна тутаат, талахха кистээбит тыытын үрдүгэр олорон үөс дии кэнньэнэр. Быыс. Алтыс оонньуу. Туоҕа Баатыр бөтөстөрүн иннигэр киирэн турунан кэбиһэр. Туоҕа Баатыр чэйиҥ эрэ бөтөстөөр, өрөгөй күнэ үүннэ, өрө көрөн биэриҥ, муос чапчыырдары булаттааҥ, дьөлөккөй күпсүүрү охсуҥ, кэлтигэй табыгы таһыйыҥ, иирэр дьаҕаны тыаһатыҥ, хааннаах дапсы алгыһын алгыыр, дьаҥхалаах түһүлгэ тойугун туойар кэм кэллэ. Миикээн ойууҥҥа «Чэй эрэ кырдьаҕаас, хайдах туох этигиний, сэттээх сэп хааннааһынын дьалбыйан көр эрэ, барыҥ бөтөстөөр, туох баар туттар кылааннаах биилээххитин манна аҕалан илбис тартарыҥ, хааннаах өһөгөй тартарыҥ, илбистэ иҥэртэриҥ. Боотурдар туох баар туттар сэптэрин охтору, муос саалары, үҥүүлэри, батастары, кылыстары, батыйалары аҕалан өрөһөлүү кыстыыллар, бөтөстөр бары куйахтарын Тиирэ кэппиттэр Дагдаҕар Баатыр оҕун төбөтүгэр сүөһү сүрэҕин кэтэрдэн баран ону үөһэ ытаары түһүлгэ ортотугар тобуктаан кэбиһэр. Миикээн ойуун дүҥүрүн ылан охсо-охсо мэҥиэ дьулурҕа төлкөтө соллоҥноох сулумах ох дьолуота буолла, дьаҥхалаах түһүлгэ тардылынна, хааннаах дапсыар үгөйө эрбэх далаҕай Төлкөтө элиэ чупчурҕан ох тэлэйиитэ хааннаах дапсы эркээриитэ алдьархайдаах аартык арыллыыта буолла. Чэйиҥ көрүҥ эрэ кыларыттары халлаан дойдулаах кыһыл былыт дугуйдаах кыыра хаан тойон кырдырҕаччы хаан хотун кылааннаах кыыһа буолбут кыыра кыспай хотун эдьиий обургу Алдьархайдаах аартыккар хааннаах хайҕыыны эркээйилиир күммүт буолла, өһөх хаанынан үктэллээн кулу, өрөгөй талааны үксэтэн кулу, хааннаах ньилбэги ньилбэктээн кулу. Дагдаҕар Баатыр ох саатын иэмэх курдук төгүрүччү тардан баран халлаан диэки ыһыктан кэбиһэр дапсы тыаһа өрө хабылла түһэр. Сотору буолаат кубарыччы куурбут ох кэлэн түһүлгэ ортотугар туруору түһэр дьон «Уруй туску!» диэн хаһытыыллар. Миикээн ойуун кыллаах хамаҕынан дөҥүрүттэн хааны баһан ылан чохчолоно сытар кыргыс сэбигэр таммалатар. Миикээн ойун «Сүлдүүбүн, эни сүлдүүбүн, нохтолоох тойон сүрэҕи тобулу сүүрүҥ, хайҕахтаах хара быары хайыта көтүҥ, сөлөгөй хааҥҥа сөтүөлээҥ, уу субайга умсаахтаан сүлдүүбүн, эни сүүллүүбүн». Миикээн ойуун сөһүргэстээн олорор дьоҥҥо субай хааны хамыйаҕынан баһан ылан ыһыахтыыр. Сүллүүбүн эни сүллүүбүн уҥа өттүгүтүгэр оһол уола обот соллой соллоҥо ойоҕостостун, илин өттүгүтүгэр илбис кыыһа иҥсэ мэнэгэ эҥэрдэстин, кыа хааны тобуккутугар диэри тоҕо кэһиҥ, иэдьигэ эчи иэччэххитигэр диэри илдьи кэһиҥ, сүллүүбүн эни сүллүүбүн, саалаахтан самныман, охтоохтон охтуман, өстөөхтөн өстөөххүтүн өһөрүҥ, саастааххытын самнарын соргу дьолуо тосхойдун, боотурдар уруй-туску, уруй-туску. Миикээн ойуун чарапчыланан көрөр. Онтон дүҥүрүн охсо-охсо кутуран барар. Дьэ эрэ нохойдоор, биһиги диэтэх дьон аал уоппутун умулуннара алаһа дьиэбитин алдьата туман курдук үгүс тума тумук обургулар иһэллэр. Күн туллара күһэҥэ быстара буолбут ким баарый биһиэхэ бэргэн ытааччы хабдьыны харахха түһэрээччи. Халлаан суһуктуйа сырдыыта хаҥас хаппыт тииккэ хара дьаҕыл суор олоруоҕа дьэ дуу доҕоттоор хайдах курдук туттуулаа этигит туттан көрөөрүҥ эрэ Сыыһа-халты туттар күҥҥүтүгэр миигиттэн хоргутумаарын, олорор олохпут огдолуйуо, төлкөлөөх түөрэхпит түҥнэстиэ, дьон саҥата суох таалан тураллар. Туоҕа бааты чэй эрэ ким үтүө ытааччы баарый, кырдьаҕас эппитин курдук халлаан үөл-дьүөл буолуута туматтар иҥсэлэрин кута-сүрэ хара маҥаас суор буолан, хаппыт тииккэ кэлэн түһэн биһиги дьоллоох тусаһабыт быйаҥар ымсыыран дьүккүҥнүү олоруо буоллаҕа. Чэйиҥ, оҕунан ким ол өлүү кыылын хараҕалыах баарый, боотурдар мин-мин-мин Туоҕа Баатыр үчүгэй, быыгынас бэргэн, эн дьолуолаах таба табаҕайыҥ ол өлүү кыылын өһөхтөөх хаанын таһаарар кыахтаах. Быыгынас бэргэн сүгүрүс гынан сөпкө этэҕин, Туоҕа Баатыр. Дьон мас күүлэни түүннэри туппутунан бараллар эмэҕин, эмэҕинэн эмэгэттэри оҥороллор халлаан арыый сырдыыр быыгынас бэргэн хаппыт тиити өрө мыҥаан хамсаабакка турар. Эмискэ кынат тыаһа суукур-саакыр тыаһыыр өлүү суора хаппыт тииккэ кэлэн олоро үөрэр. Быыгынас бэргэн ох саанан ытан хабылыннарар. Суор кылана түһээт хараҥаҕа мэлис гынар. Бөтөстөр быыгына сыппыт оҕун булан аҕалан Миикээн иннигэр ууран биэрэллэр. Миикээн ойун уруйбут улаатта, өстөөхпүтүн өлөрдүбүт, суостаахпытын дьакыйдыбыт, уруй туску буолла. Дьон уруй-туску, туоҕа бааты, сэрэниҥ-сэрбэниҥ туматтар кэлэллэрэ чугаһаатаҕа буолуо, миэстэҕитин булуҥ. Дьон сэптэрин бэлэм тутан кыргыһыыга тэринэллэр, суор кыланар ох саалар кэлэн күүлэҕэ түһэллэр, эмэгэттэри суптурута көтөллөр. Дагдаҕар Баатыр чэйиҥ, ытыалаабытынан барыаҕын, онтон тахсан батаһынан үлтү сынньыллыа. Туоҕа Баатыр Бээ, Дагдаҕар Баатыр, куттуур гына үөһэнэн ытыалааҥ, сүрэ бэрт буолуо. Дагдаҕар Баатыр, туох сүрэ, кинилэр биһиэхэ сэриинэн киирдилэр буолбат дуо? Сахалар ытыалаан бараллар, туматтар таптаран сарылаһар саҥалара иһиллэр. Дагдаҕар Баатыр, тоскутун ыллыгыт дуо, маҕайаллаахтар Миикээ ойуун илбис иҥэриллибитин кэннэ ама биһигини утары көрүөхтэрэ дуо? Өр буолбата, туматтар эмиэ киирэн бараллар, эмиэ ох саанан ытыалаһыы буолар, туматтар саба сырсан киирэ сатыыллар, таптаран кыланар саҥалара иһиллэр, чугуйаллар. Дагдаҕар Баатыр кэһэйдигит дуо бардылар. Туоҕа Баатыр бара охсуохтара дуо бэрт өһөс хааннаах дьон буолуохтаахтар этэ. Тымпыалыка мин тахсан чуҥнуу сылдьыым эрэ Туоҕа Баатыр кэбис сатаммат кэтии сыталлара буолуо. Бөрө туруукка хаайбыт чубукутун сууллан түһүөр диэри кэтэһэр үгэстээх. Дагдаҕар Баатыр биһиги чубуку буолбатахпыт тахсан үчүгэй аҕайдык кыргыстарбыт кинилэр биһиги киммитин хантан хааннаахпытын кимтэн кииннээхпитин билиэ этилэр. Лүксүрээни инньэ диэмэ, кыргыһыы өлөрсүү оннугар эйэлээхтик олорбут быдан ордук эрэх-турах. Өй өс-саас дириҥиирэ куһаҕан, хааннаах батас дьайыҥнаннахпытына төрүөх төннөр олох огдолуйар. Тымпыалыкы. Ытык кырдьаҕас оттон биһигини хаайан сырыттахтарына хайдах буолабыт? Лүксүрээни күүһүлэһэн күүдээх да күүһүн кыайбат баҕайыта, оттон албыннаһан аалы да алдьатыахха сөп. Быыгынас бэргэн хайдах Хаайдахтарына балаҕаттарбытыгар быр-бааччы олоруохпут, оттон кинилэр дьиэтэ-уота суох, тыалга, тымныыга тугу аһаан сиэн киһи буолаллар эбит Лүксүрээни. Онон кинилэри кыайбаккын, хабдьы курдук хомура ханныгар хонон турар дьон. Дагдаҕар Баатыр иһиллиир. Биһиги сылгыларбытынан аһылыктаныахтара, Миикээн ойуун. Нойоттоор, тоҕо тураҕыт ити аймалҕаны истибэккит дуо? Сылгы кистиир сыссар тыас иһиллэр, туматтар хаһыытаһаллар. Дагдаҕар Баатыр Маҥайаллаахтары көрөҕүөт, көрбөккүөт, хаарыаннаах айыы оҕолорун кэбилээн эрдэхтэрин дьэ ити буоллаҕына үгүстэн үгүс аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Үҥүүлэрин батастарын өрө туппутунан таһырдьа ыстаналлар, ыраах охсуһуу салҕанар. Лүксүрээни Туоҕа Баатырга кыргыһар хаһан да куотуо суоҕа, хайдах эрэ кэпсэтэн алы гынан көрбүт киһи куһаҕан эйэ үчүгэй кыргыһыытааҕар ордук диир буолаллара. Туоҕа Баатыр мин эмиэ инньэ дии саныыбын ээт. Лүксүрээни кэпсэтэһиннэрэ бэлэхтээн-туһахтаан киһи ыытан көрдөххө Туоҕа Баатыр ол кими ыытабыт кырдьаҕаас, Миикээн ойуун хайдах буолуой? Лүксүрээни суох, Миикээн ити сорудаҕы кыайар айылгыта суох, кини абааһы ойууна, өлөрсүү кыа хаан ойууна, кини эйэни үчүгэйи бар дьоҥҥо аҕалар анала суох, дьону өлүүттэн өрүһүйүү, айыы ойууна, үрүҥ ойуун мин аналым. Үрүҥ тыын өллөйө, хара тыын хараһыга буола мин барарым сөп. Тыыппатахтарына миигин тыытыахтара суоҕа иһитиннэрдэхпинэ мин тылбын иһитиннэриэм. Дагдаҕар Баатырдаах киирэллэр. Дагдаҕар Баатыр нохолоор, аттары ити бааһырбыт сылгылары тутан эмтээн-томтооҥ, ити айыы дьөһөгөй оҕолорун кэбилээбиттэрин көрүҥ, үчүгэй аҕайдык тос маастарын биэрдибит эбээт. Дьэ доҕоттоор, хоһуун тэҥэ хоһууннаах эбиттэр бу туматтар даҕаны. Ити бэлиэлээх хайалара эбитэй? Миикээн ойуун Бөөлүүн түһээтэхпинэ хара суортан атын төрүттээх кыырт мохсоҕолтон удьуордаах үс бэлиэлээх хоһун хотокоонун тыаһа иһиллэр курдук этэ. Лүксүрээни Үрэн хоһуун оҕото Даҕанча хоһуун тумат ууһугар үс бэлиэлээх хоһуун буолла диэбиттэр. Ол кэлэн бардаҕа кини киһи тоҕо тэйэ соҕус сырытта буолла Дагдаҕар Баатыр. Дьонун хомуйа тутаат кыһыл соһо соһо таҥастаах уол оҕо одьунааһа саамай кэлин. Мастар быыстарынан аҕыйахтык элэҥнээн хаалла. Бу өйдөөтөххө, хонун кэннигэр үс кырынааһы туора тиктибит бэлиэлээх эбит. Миикээн ойун бэрт чэпчэки куттаах эдэр оҕо киһи быһыылааҕа, ол кини даҕанча хоһуун эбит буоллаҕа Лүксүрээни. Бэл Дагдаҕар Баатыр бэлиэтии көрбүт буоллаххына, тэгил дойдуттан тэҥнээҕин кэлэн бардаҕа. Туоҕа Баатыр, өстөөхтөрү кытта кэпсэтиим тугунан бүтүөн билбэтим, харахпын ханнык эрэ хара күдэн хаппахтаан ситэ көрдөрбөт буоллаҕа. Үтүө дьайыы хаһан да төлөбүрэ суох буолбат, чэпчэкитик хаһан да кэлбэт. Сааһым тухары араҥаччылаан, күөмчүлээн, көрөн-харайан кэлбит көмүс чыычаахтарым, аҕам ууһун дьонун иһин үрүҥ тыыммын да толук ууруум. Туоҕа баата кырдьаҕаас итинник саҥарыма, туматтар даҕаны үрүҥү-хараны араарар дьон ини өс-саас өтөрүнэн арахсан биэрбэт дьоно буолуохтаах. Эн Дагдаҕар Баатыр дьону куттуур эрэ курдук сатаан туттубат киһигин. Дагдаҕар Баатыр Көр эрэ, мин сэриилээтим дуо? Кинилэри куйахпын эрэ тоһуйа сылдьыыһыбын дии, кыыһырар. Дьэ аны биирдэ быгыалаан көрдүннэр, Лүксүрээн тоойуом Дагдаҕар Баатыр күүс икки өрүттээх. Ону хойуутун хойут даҕаны бэркэ сэрэнэн харыстаан туттар буол. Билигин эдэргин, хойутун хойут өйдүөҕүҥ. Өлөр күннээх буоллаххына, үөһээ дьабыммар көтүөҕүм. Эһиги миигин аҕыс Маҕаналаах араҥаска уураарыҥ, онно дүҥүрбүн таҥаспын ыйаарыҥ, алтан уҥуохпун араҥастаан баран көрө сылдьаарыҥ. Биһиги аҕа ууһугар туох эмэ куһаҕан куттал өлүү-сүтүү суоһуур буоллаҕына миэхэ тахсан үҥэн-сүктэн көрдөһөөрүҥ. Мин дүҥүрүм тыаһа алдьархайтан араҥаччылыаҕа. Тохсус көлүөнэҕэ биһи аймахха мин өссө эргийиэм, эргийэн төрүөҕүм. Дьэ туох абаатар, мин көтөҕүллэр көтөлбүн тэрий. Боотурдар тимир бороҥ дьүһүннээх аты сиэтэн киллэрэллэр, Лүксүрээни ойууну ол акка олордон биэрэллэр оҕонньор бар дьонугар саннын байаатыгар диэри түспүт үбүрүҥ баттахтаах төбөтүн хоҥкутар, дүҥүрү охсо-охсо тыа быыһыгар киирэн сүтэр. Дьон быраһаайдаһа хаалаллар. Быыс. Сэттис оонньуу. Хаттыаны уонна Мохсохо хатырык дьиэлэрэ. Эмээхсин күөс буһарар оҕонньор булдун сэбин бэрийэр. Хаттыана Аны-аныаха дылы ахсым санаам хаалбат буоллаҕа эчи акаарытын, буур тайаҕы быһаҕынан өлөрөөрү тииспитин көрөрө. Хата туоххун да эчэппэтэхтэр ол тыылары баҕастары ууга тэпсэн кэбиспэтэҕэр тыыннаах хаалбыккар айыы тойон таҥараҕа махтал. Мохсохо муҥатыйар «Оо, кырдьар диэн сор да буолар эбит, баай байанайым бүгүн биир лөкөйү киэҥ далайбар тосхойбутун кыайан бултаабатым» хаттыана Мантан инньэ өссө кырдьан буорайан иһиэхпит дии, кимнээх буолан биһигини ким көрүөх-харайыах бэйэтэй, оҕобут тэгэйээммит да баар буолбаат, быстах оҥоһуулаах буолан былаҕайга былдьатан ытамньыйар Мохсохо эмиэ санаарҕыы олорор. Оҕом барахсаны бу эмээхсинэн тылгынан санаалаах сайаҕаһа майгылаах үтүөтэ гына бостуой иитэммин, оннооҕор охсуһар өлөрсөр диэн тугун билбэт этэ, бэл көмүскэнэр куйаҕы үҥүү батас булан биэрбэтэхпит. Суох бу орто дойдуга үтүө санаа сайаҕас майгы буолбакка охсуһуу, өлөрсүү, кыргыс эрэ баһылаабыт эбит. Торҕоторго сатаан утарсар, туран биэрбэт гына ииппэтэхпититтэн олус хомойобун. Ол эрээри биһиэхэ сахаларга хааннаах өс тоҕус киһи үйэтин тухары барар. Хаттыана, Айыы Тойон таҥара бэйэтэ көрүө, биһигини кэбилээбиттэрин курдук кинилэри эмиэ хаанынан ытатар дьон көстүөхтэрэ. Ити кэмҥэ таһырдьа ыт муҥ диир саҥата иһиллэр. Аан аргыый аһыллар Ньырбачаан нэһиилэ киирэн кэлэр. Хаттыан соһуйан «Бабатта, бу туохпут сыһыллан-соһуллан киирэн кэллэ» диэхтиибин. Мохсохо «Илэ абааһы бу туох айыыбыт харабыт иһин арахпакка сор хааммыты сордоон эрэрэ буолла. Оо, сорум да баар буолар эбит. Кыысчаан тугу да хардарбакка тоҥон ибигирии-ибигирии оттулла турар арааҥҥа тарбахтарын сараппытынан саба түһэр. Мохсохо киһи дуу, абааһы дуу тырыттыбыт таҥас дуомнаах оҕону кэлэн өҥөйөн көрөр. Хаттыана саарбахтык киһи дуу, оҕо абааһыта. Ньырбачаан саҥата суох ытаан баран, эмээхсин кэлэн кыыс таҥаһын дуомун таарыйан көрөр төбөтүттэн аргыый имэрийэр. Хаттыана эн бу Хантан иһэр оҕоҕунуй? Ньыбачан оттон илиитинэн хоту диэки ыйар, Мохсохо үөһээтин эһиги хаһыаҕытый тугу гына сылдьаҕыт? Ньырбачаан соҕотохпун, мунан сылдьар оҕобун. Мохсохо эмээхсинигэр имнэнэр тукаам куттаныма, биһиги оҕону тыыппат хайаабат дьоммут намыыннык аатын ким диэний сааһын хаһый? Ньырбачаан Ньырбачааммын, сааһым уонум Оо, эрэйдээҕи, бу таҥан таҥаһын сабын. Эмээхсин хап-сабар буспут соболорун хоторбутунан барар, аһаары олороллор. Хаттыана тукаам төһө кыайар гына наһаа бу оҕонньор аата Мохсохо, оттон мин аатым Хаттыана. Ньырбачаан ыы хап-сабар аһаан барар. Хаттыана бу эрэйдээҕи хас хонукка аһаабакка сылдьаахтаабыт бэйэтэй Мохсохо. Чэ-чэ оҕону сүгүн аһат. Оо, айыым таҥарам миэхэ кыыс оҕону. Биэрээхтээбэтэҕэ, соҕотох уол оҕону биэрбитин мүччү тутаахтаабыппыт Мохсохо оҥоһуу дьылҕа оннук буоллаахайыҥый Хаттыны бу эрэйдээҕиҥ сирэйэ-хараҕа сэргэх ээ, Мохсохо, тукаам, эн мунан сылдьабын диигин дуу? Ол хайдах быһыылаахтык хаһан муммуккунуй? Дьонуҥ кимнээх этилэр? Миэхэ барытын кэпсээ, баҕар мин тугу эмэ көмөлөһөөйүкпүнүй, Ньырбачаан. Мин аҕам ойуун этэ, кини атын улуу ойууну кытта күрсэн кыайтарбыта, ол ойуун мин ийэбин, аҕабын сиэтэлээбитин кэннэ соҕотоҕун куоппутум, Мохсохо эмээхсинин диэки көрөн көрөр бэйэтигэр били туматтар баҕайылар бу кыыһы эккирэтэн кэлэн аны биһигини кыргыахтара хайыах баҕайыный дьонуҥ кимнээх этилэр Ньырбачаан тоҥ биистэр Мохсохо төһө өр соҕотоҕун айаннаатыҥ бырдах ыйыттан быһа кэлэн иһэн аара тугу көрдүн иһиттиҥ мин дуо Ньырбачаан Киһини көрсүбэтим, аара буор холомолору аҥаар атахтаах бөрөнү көрдүм. Бөрө миигин сии сыста, хаттыына. Тукаам, бачча уһун кэмҥэ бу тугу аһаан сиэн сырыттыҥ, ханна хоноҕун? Оо, үлүгэр да буолар эбит, ытамньыйар Ньырбачаан. Отонноон, от-мас сэбирдэҕинэн уонна куска туһахтаан. Мохсохо тукаам ол тугунан Ньырбачаан баттаҕын туппахтан маны хатан иитэбин Мохсохо, бу өйүн тукаам, аара дьону көрсүбэтим диигин дуо, Ньырбачаан суох, арай тигиилээх сирдир ыраахтан оҕонньор саҥарбат аһаан бүтэллэр хаттыына. Тукаам, ити уу сылыттым, кэл, үгэххэ киирэн мин эйигин сууннарыым. Оҕонньор таһаараттан били оҕо сууна үгэххэ киирэллэр, оҕонньор тахсан тирии ыстааны сону киллэрэр. Мохсохо тэгэйээним эрэйдээх, тыыннааҕа Сиэхситтэр сиэбэтэхтэрэ буола син биир бу таҥас баппат, киһи бөҕө хоһууна буолбут буолуо этэ, хаттыына киирэр. Оҕонньор ити оҕону биһиги хайаатахпытына таҥаһылар Мохсохо чэ бээ, отто көстөн иһиэ буоллаҕа дии хаттыына. Оо эрэйдээҕи саатар кыыс оҕо буолаахтаатаҕа Мохсохо чэ эмээхсин ити оҕону утут хаттыына. Онон оҕонньор түҥнэри хайыһар. Оҕо сымыйалаабат, туматтар обургулар ити оҕону тыыннаах хаалларан куоттараллар дии муҥар, Мохсохо ээ ким билэр, эмээхсин үгэххэ киирэр. Баарыын Малыыда кыыл эккирэтэ сылдьан солоҕоттору көрсүбүт этэ. Ол дьон кэпсээһиннэринэн тумат омуктар соторутааҕыта бу эбэ сүнньүнэр сүнньүгэр олохтоох тоҥ биистэри кыргыбыттар үһү. Бу кыыс онтон быстан ойдон кэлиэ дуо? Эмиэ да кэпсээнэ атыҥҥа дылы. Эмээхсин Ньырбачаанныын киирэллэр хаттыана. Оҕонньоор, бу көрөрө-харайара суох оҕону эрэйдээҕи биһиги оҕо гыныах. Мохсохо саҥата суох олорбохтоон баран, арай туматтар бу кыыс ир суолун ирдээн эккирэтэн кэллиннэр, биһиги эрэйдээхтэри олор үҥүү-батас аҥыныаҕа гыныахтара суоҕа дуо? Хаттыана кэлбиттэрэ буоллар тута эккирэтэн кэлиэ этилэр. Ол эрээри бу оҕону хантан билэллэр? Кини тоҥ биистэртэн буоларын оҕонньор саҥарбат. Инньэ гынан бачча кыра эрэйдээх бу кыс хаар кэлээри аҕай турдаҕына өлөр өлүүгэ соҕотохтуу үүрэн кэбиһэбит дуо? Ахтар айыыһытта хоргутар хомуйар ини уу чумпу. Мохсохо эмээхсиэн бадаҕа били маҥан таҥастаах сиэхсити умуннуҥ дуо бэлиэр туматтара оннооҕор сүрдээн кэптээн кэпсииллэр. Хаттыына ама оҕобун сүрэҕим чопчутун үҥүү батас бэргэһэтэ оҥостубут сиэхситтэри умнуом дуо тыыннаарым тыынарым тыыннааҕым тухары Мохсохо оттон бу оҕону биһиги Кэбээйи оҕонньорго эбэтэр Малыыдаҕа дуу биэрдэхпитинэ кинилэр арыый көхсүн дьон оҕо гынныннар ээ Ньырбачаан эмээхсини кууһа түһэр Ньырбачаан миигин ханна да ыытымаҥ кимиэхэ да биэримэҥ ааттыыбын көрдөһөбүн хаттыаны ытамньыйар туох буоллун сэгэртэйиэм эрдии кытаат эйигин кимиэхэ да биэриэхпит эрэ суоҕа Мохсохо уйадыйар оо дьэ өлүүлээх дьыала доҕоор чэ хас үйэ олороору хааллын Бары үөрэ-көтө түһэллэр, хаттыаны чэйиҥ утуйан хаалыаҕын, сарсын дьол-соргу тосхойдун. Кыыһы уолларын оронугар сытыараллар, уот хараҥарар, Ньырбачаан һэлии муоһа оонньуурун бобуччу харбаан одуулаһа сытан утуйан барар. Түүлүгэр һэлии муоһа кыысчаан үҥкүүлүү сылдьара көстөр, күлэр-үөрэр, эмискэ сырдык хараҥа буолбахтыыр тумат боотурдара үҥүүлэрин өрө тута сылдьан кыыһы сырсаллар, сыана сырдаан кэлэр. Оҕонньордоох эмээхсин чэйдии олороллор, Ньырбачаан утуйа сытар. Мохсохо бу кыыс саатар уол оҕо да буолбат, хаттыана. Кыыһа ордук буолбат дуо, уола эбитэ буоллар эмиэ туохха эрэ былаҕайга былдьатыа этэ. Мохсохо уола эбитэ буоллар хаан өһү иэстэһэр киһи гына иитиллиэ этэ, дьабата да бэрт эбээт. Хаттыана оо иэстэһэн да диэн оҕобут тиллэн кэлэрэ биллибэт, буруйдаахтара аньыылаахтара аар тойон таҥара бэйэтэ көрүө. Мохсохо оо Аар тойонун баччааҥҥа дылы тоҕо эрэ көрө илик хаттыана «Чыый, аньыыны саҥарба!» Ньырбачаан уһуктар, хаттыана баран оҕону туруорар остуолга аҕалан Ньырбачаан «Эһиги оҕоҕут ханна барбытай?» Балачча саҥа суох. Хаттыана «Тоойуом, маҥан таҥастаах сиэхсит кэлэн сиэн баарта. Ыл оҕонньор, бу оҕоҕо хайдах быһылаан буолбутун кэпсээн биэр. Мохсоҕо, бэйэҥ кэпсээ, оннук кэпсиэххин баҕарбыт буоллаххына. Хаттыана, биһиги эмиэ оҕо курдук оҕолоох, ыал курдук ыал этибит. Дьонум сөбүлээбэтэхтэрин үрдүнэн бу оҕонньор оччолорго эдэр саҥа туран эрэр уол этэ миигин күүһүнэн уоран күрэтэн бу дойдуну булбуппут. Бүччүм чуумпу сиргэ кэлэн оҕолонон-урууланан барбыппыт уонна төрөппүтүттэн соҕотох уол оҕо орпута. Биһиги оҕобутугар өлүүлээх буолан киниэхэ наһаа ылларбыппыт, киниттэн эрэ күммүт тахсара, онуоха эбии Тэгэйээммит бэйэтэ даҕаны майгылаах бастыҥа, дьүһүннээх үтүөтэ, уҥуохтаах көнөтө буола улааппыта. Бу кыайыгаһа, хотугаһа, Мохсохо. Буур тайаҕы иккитэ эрэ сүгэн киллэрэр буолара, күүһэ-күдэҕэ, сымсата кытыгыраһа, хаттыана чэ ол даҕаны көмөлөспөтөҕө. Мин төрөппүт эрэ буолан оҕом саары чаккылаах диэбэппин, көмүһүм булт-алт бөҕөнү сүгэн көтөҕөн көтөн түһэрэ бу баарга дылы Мохсохо. Сайын от үргүүр ый саҕана оҕобут эмиэ бултуу барбыта. Биһиги оҕобутун күнү быһа күүт, куруутун эппит кэмигэр кэлэр буолара. Ол күн тоҕо эрэ кэллэр кэлбэтэ. Тигэ тэгэйээммитин күүтэ сатаан баран биһиги утуйдубут. Хаттыына оо, ол түүн эрэйдэнним да этэ. Түүнү быһа баттатан тахсыбытым. Уһугуннаҕым аайы оҕобун кэтэһэбин. Мохсоҕо Сүрэх-быар таайар буоллаҕа, инньэ гынан аанньа утуйбакка сарсыарда күн тахсыыта туран уоппутун оттон олордохпутуна икки киһи көтөн түстэ. Биирдэрэ баһыттан атаҕар диэри муус маҥан таба таҥастаах, элэгэлдьийбит түргэн киһи, иккиһэ сүл дүлүҥү туруору аспыт курдук саар тэгил уҥуохтаах хара бэкир киһи. Киирээт аан икки чанчыгар турунан кэбистилэр. Аанньа дьон буолбатахтарын сэрэйдим. Биһиги булт соноругар сылдьар дьоммут, дьэ бултуйуу улаханын бултуйдубут, бу үрэх куулатыгар кэлэммит улуу хоройук хоройкоон умсардыбыт диэтилэр. Киирбит дьон тура тэбинэн туран мин барытын сэрэйдим. Сэрэппэккэ сиэтэххит, бултуур эрэ тэриллээх этэ. Охсуһуу өлөрсүү сэбинэн сэбиргэлэнэн кыргыһарга тоҕо үөрэппэтэҕим буолуой? Оччотугар эһиги көҥүл күннээн күөнэхтээн барыа суох этигит. Бэрт тыллаах өстөөх оҕонньор эбиккин. Дьэ, оҕонньор, эт эрэ эйиэхэ өссө тугут тугут баар буолаарай диэбитэ дүлүҥ курдуга. Суох, аны тугум кэлиэй, соҕотох соҕотохпун туура тутан сиэн баран эрэҕит, ити эмээхсиним маангаан буолбут дьахтар диибин. Чэ, оччоҕо оҕонньоор, тыыннааҕын тухары кимнээх кэлэн барарын кэпсиир буолаар диэбитэ маҥан таҥастааҕа. Кимиэхэ кэпсиэй, ыта да суох саха диэбитэ тахсан иһэн дүлүҥ курдук киһитэ. Хаттыына оттон мин буоллаҕына кинилэр тылларын билбэт киһи тугу да өйдөөбөтөҕүм. Арай куһаҕан ыар тыыннаах дьон кэлэн барбыттарын сүрэхпинэн сэрэйбитим. Оҕобутун тулан булан, ытаһан-соҥоһон уҥуох туппуппут Мохсохо «Айыы-айа, чэ бээ, мин күөлбэр киирэн көрүүм дуу, тахсар. Хаттыана тукаам эн биһиги тириитэ имитэн көрүөх, бу талкы диэн тэрил. Ньырбачаан дьиктиргиир талкыны тутан-хабан көрөөччү эрэ эбээ, биһиги эмиэ имитээччибит, ньучууһа наһаа сымнаҕас, ичигэс буолааччы. Хаттыана тукаам дьахтар киһи хайаатар да таҥаһы сатаан таҥастыы уонна тигэ үөрэниэхтээх. Ол дьахтар анала хаһан эмэ бэйэҥ дьиэлэнэн уоттаныаҥ, оҕолонуон урууланыаҥ. Дьахтар алаһа дьиэ араҥаччыта, онон кинини кини барыны бары хатыахтаах. Таһырдьа дьон кэпсэтэр саҥата иһиллэр, аан аһыллар Ситээйикээн уонна дьиэлээх оҕонньор үөрэн-көтөн киирэллэр. Ситээйикээн, Мохсохоо, ээ, бу оҕо дьонун этэҕин дуо? Билэн бөҕө буоллаҕа дии, кинилэргэ эмиэ сылдьыбыттаахпын. Дьэ, ол эһиэхэ кэлэн барбыт маҥан таҥастаах тоҥ биистэр аатырбыт хоһууннара Маҥан Мэкчэ диэн, оттон сахалыыта Маҥан Саҥыйах диэн. Ол кини кэлэн барбыт сиригэр өс-саас төрдүн хааннаах илкээнини хаалларар адьынаттаах хаттыына. Оо, улуу күтүрү, ол да иһин Ньырбачаан бэйэтигэр ол иһин да мин аҕам кэлэн барбыт эбит, хара бастакыттан сүрэхпэр ыттарбытым ээт. Ситээйикээн бу оҕо дьэ үчүгэй дьахтар буолар сэбэрэлээх эбит ээ көр. Хаттыына бээ ону туой быһа саҥаран иһэллэрэ баар ээ. Кырдьаҕас дьон эрээрилэр. Мин оҕом сордооҕу эмиэ Мохсоҕо чэ эмээхсин аста тарт. Кыыстаах эмээхсин ас бэлэмнииллэр, хоноһо чорооҥҥо кымыс кутар, остуолга эт уурар. Сэтийэкээн Бу Бүлүү эбэ түгэҕэр түҥ үрэҕинэн Өрөксөйдөх Өксөйдөххө Өлөөн диэн улахан өрүскэ тиийиллэр. Онно үрүҥ туман кэриэтэ үллэн кэлэр үгүс ахсааннаах тумат диэн омуктар олорбуттара. Кинилэр хоһууннара Үрэн диэн этэ. Кини наһаа аатырбытын иһин ир суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон тиийэн, маҥан мэкчэ өлөрөн-өһөрөн кэлэн хааннаах илкээни хаалларбыта. Мохсохо Үрэн аатырбыт хоһуун истэр этим. Сэтии Ситээйикээн Үрэн хоһуунтан уол оҕо хаалан улааппыта ол киһиҥ буутун этэ буһан Даҕанча диэн ааттаах хоһуун Бэрдэ буолбут дьоҕул хоһуун бэрдэ мэкчэ хаалларбыт хааннаах илкээниттэн таҥнары ирдээн киирэн, маҥан мэкчэ дьонун иин курдук иҥнэри аан курдук аҥаччы үктээбит сураҕа иһиллэр. Хаттыына «Аньыылааҕы Айыы Тойон таҥара көрүө диэн мин эппэт этим дуо, чэйиҥ, хата бу ыраахтан кэлбит сахабыт төрүт аһын эти, арыылаах кымыһы амсайыаҕын» аһыыллар. Ситээйикээн, билигин бу өрүс баһыгар ол туман курдук үллэр омуктар баһылыктара Даҕанча хоһуун аар-саарга аатырда, үс бэриилээх хоһуун диэн ааттанна. Кини аата бу Бүтэй Бүлүү эбэ хотун үөһүгэр өттүгэр соноҕос сылгы буолан кистээтэ, атыыр оҕус буолан айаатаата. Мохсохо түгэхтээхтик Бэркэ бэрт түбэһэр, хардааччыга хардааччы хардарар, киниэхэ да тэҥ тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр, хоол дойдуттан холоонноохтор түбэһэллэр ини. Бу орто туруу дойдуга өһөспүн диэмэ, бэйэҕинээҕэр өһөхтөөххө түбэһиэҥ, күүстээхпин диэмэ, бэйэҕинээҕэр күүстээх көстүө. Ситээйкээн, эн сөпкө этэҕин, кымыс иһэр. Киниэхэ да тэгил дойдуттан тэҥнээхтэрэ көстүбүттэрэ, оо, ол били Улуу Туймаадаттан тахсыбыт урдустар булбуттар. Туоҕа Баатыр уонна кини хоһууттара аҥардам Чабычахаан Түөрэчээн күөл оҕуһун курдук көҥүл кутурук добун баатырдар Улуу Туймаадаттан тахсан өлүү дүбдүргэнэ сах быһылаана дуолан элик буолан эрэр. Хаттыана «Окси, Үлүгэрин баҕаһын, эмиэ хааннаах харах уута халыйан эрдэҕэ, ситээйикээн халыйара кэмнээх буолуо дуо, Даҕанча хоһуун Кырамда күөлгэ сахалары кырбастаан дириҥ далайга таҥнары кутта, уһун кутурук Кэбээйи, Малыыда дьоннорун кыа хааннарынан илгиһиннэ. Мохсохо «Оо, оттон сир-дойду иэнэ киэҥ, булт-алт да даҕаны олус үгэс ээ, барыбытыгар тиийэр эйэнэн сүбэнэн кыайан олорбут дьон эбит буоллахпыт. Ынах сүөһүлээх сахалар мэччирэҥнээх алаас сирдэри бас билэннэр оттон таба көлөлөөхтөр тыаҕа таҕыстыннар. Ситээйикээн ымсыы санаа баарын тухары суох инньэ гыныахтара суоҕа. Ийэ сир иэнигэр баппакка кыргыһар өлөрсөр буолбуттар. Аһы-таҥаһы халаары кыргыс илбиһэ Турда, икки атаҕа таҥара дуу, туох дуу оннук айан кэбиспит икки атаҕа. Хаттыына ол икки атах иҥсэтэ баппакка кыа хаанынан кырбаһарыгар таҥара эмиэ тугун буруйай? Мохсохо кымыс иһэр астыммыт. Кымыс барахсан үтүө да ас буоллаҕа, бу кырдьан баран алаастарбын уонна сахам төрүт аһын алыс тахтар буоллум. Ситээйикээн, ахтымына төрөөбүт аспыт буоллаҕа. Хаттыына олус уохтаах эбит, бачча үчүгэйдик бу хайалара сатыыр, сэтии ситээйикээн. Улуу Туймаада асчыттара дьэ онно асчыттар элбэхтэр. Сыл ахсын мин кинилэртэн кымыс араас тэрил ылан өрүс төбөтүнээҕи солоҕотторго өрүс төрдүнээҕи эдьээттэргэ икки өрүс төрдүнээҕи албыннарга тахсааччыбын. Хаттыана ол бачча кырдьыаххар дылы сырыыны кыайарыҥ да бэрт, сэтии ситээйикээн аҕыйах аҕай табалаахпынан тоҥ биистэртэн итэҕэс сылдьыбаппын. Тоҥ биистэр миэхэ төрүт эркээри хааллылар, эркээрин хааллылар. Онон тоҥноро тиийдэхпинэ Тоҥ биис сахаларга кэллэхпинэ саха буолан сырыттаҕым хаттыына тукаам саха аһына аһаан ис Ньурбачаан эт сиир эбээ бу туох этэй хаттыына сахаларга ынах диэн икки муостаах эмиэ таба курдук иитэр кыыллаахтар оттон Кымыс диэн биэ үүтүттэн оҥоһуллар. Көр бу, өссө арыы баар, амсай эрэ, Ньурбачаан амсайан көрөр. Тайах силиитин курдук ситээйикээн көр, сахалар итиннигинэн аһыыллар. Мохсохо, бу ас киһи төбөтүгэр таҕыста дии, испэтэҕим өр буолар гынар дуу. Уот хараҥарар, Ньырбачаан утуйа сытар, түһүүр, һэлии муоһа кыысчаан күлэ-күлэ эргичийэр, тыал куһуурар, тумат хоһууттара илбис үҥкүүтүн оонньууллар, сыана эмиэ сырдаан кэлэр, дьиэҕэ хаттыана ону-маны гына сылдьар Ньырбачаан утуйа сытар. Хаттыана, оҕом маннык улаатан истэҕинэ кырдьан кыаммат буоллахпына биһигини абырыыһык, баран кыыһы төбөтүттэн сыллыыр, үчүгэй номоҕон ньуурдаах хотун ама дьахтар буолар ини чинчилээх. Кыыс уһуктар. Ньырбачаан. Күн ырааппыт дуу эбээ? Эһээ? Хаттыана кыыһы баттаҕыттан имэрийэр. Хоноһо баарта быданнаата, эһээ таһырдьа ону-маны бэрийэрэ буолуо соһуйар. Тыый тукаам бу туоххунуй? Һэлии муоһа кыыһылан эргим-ургум тутар. Ньырбачаан ити ньичча. Хаттыана ким-ким диигин? Ньырбачаан итини убайым оҥорбута, ону мин доҕорум аатынан ньичча диэбитим. Хаттыана Көр эрэ бу тоҥ биистэргэ уус тарбахтаахтар да баар буолаллар эбит. Һыччыай, ол убайыҥ аата ким диэн этэй? Ньырбачаан Өрөгөчөй диэн кини биир сайын ыраах бултаан кэлэн баран маны оҥорбута. Хаттыана Үчүгэйдик да оҥорбут, букатын тыыннаах курдук дии. Чэ тукаам турдуу. Бүгүн үлэбит элбэх. Бачча үчүгэй оҥоһугу долбуурга ууруохха. Кыыс турар, аһыыр, бу чахчы саха удаҕана, дүҥүрүн былаайаҕын тута сылдьар, арааһа үрүҥ тунах ыһыаҕар алгыс этэр быһыылаах. Убайыҥ ханнык ыйга бултуу бара сылдьыбытай? Ньырбачаан сайын бырдах ыйыгар хаттыана ол иһин да, чэ ол онно көрдөҕө. Ньырбачаан буолуо, тирии имитэллэр хаттыана. Биһиги хаһан эрэ эмиэ эн курдук оҕолор этибит. Мин дьоллоох Туймаада толоонун кытыы кытта эҥээрдэһэ олорор киэҥ Эҥсиэли эбэ хотун хочотугар төрөөбүтүм. Мин дьонум баай бөҕөлөөх этилэр, сахаларга өс хоһооно баар, уруу ырааҕа, уу чугаһа ордук диэн. Дьэ ол сиэринэн дьонум миигин дьоллоох Туймаада анараа өттүгэр баар Эркээни эбэ хотуҥҥа олохтоох баай уолугар кэргэн биэрээри гыммыттара. Оттон мин кыыс туҥуй сүрэҕим уоттаах харахтаах, көнө уҥуохтаах бииргэ улааппыт уолбун таптыыра, биһиги өрүү бииргэ сылдьарбыт, күөх тунах ыһыахтарыгар сиэттиһэн оһуохайга киирэрбит, ол ити Мохсохо этэ. Ньырбачаан, ама, бэйэтигэр ити муус маҥан баттахтаах Мохсоҕо хаһан эрэ уол оҕо буола сылдьыбыта буолуо дуо? Хаттыана тукаам, эн соһуйума, кырдьар диэн киһиэхэ барытыгар иннигэр турар суол буоллаҕа. Мин Мохсохону көнө, туруоруу майгытын, хорсунун иһин таптыырым. Хаһан да үтүөлэргэ-мааныларга илимэ-салыма түспэт этэ. Түспэт этэ. Мин баай дьонум киниэхэ миигин кэргэн биэрэр санаалара суоҕа. Мохсохо аҕабар этэн көрбүтүн мас-таас курдук аккаастаан кэбиспитэ. Күн сирэ көҥдөй айыы дойдута аһаҕас диэн баран биир түүн күрээн, Улуу өрүһү таҥнары устан манна кэлэн олохсуйбуппут. Иккиэн эдэр сүрэхпит уоттаах этэ, тугу барытын кыайарбыт, сатыырбыт, алаһа дьиэ тэриммиппит, бултаан-алтаан барбыппыт тохтоон үһэ тыынар. Олорбут олохпун билигин ырыҥалаан көрөбүн, бу орто аан ийэ дойдуга кыыс оҕо буолан айыллан хайдах олорон аастым диэн анааран толкуйдаан ылабын. Таптыыр киһибин кытта олох олордум, дьоллоохпун. Туораттан хара санаалаахтар киирэн атаҕастаабатахтара буоллар, биһиги букатын дьоллоохтук санана этибит. Туора туран оһоҕор хардаҕас уурар. Ол эрээри биирдэ бэриллэр олоҕу сыыһа олордубуттуу ханнык дуу, дьоммутуттан тэйэн хаалан хара тыа кыылыныы туспа сылдьар оҕустарыылаах эбит дуу тугуй, дьоннуун-сэргэлиин өйөһөн олорбуппут буоллар баҕар оҕобут тыыннаах ордуо этэ, хайа да күн бүтэй намыһаҕынан сылгы көтөр, быа синньигэһинэн быстар, быралыйа сылдьар дьону Ким бастаабыт күүстээх, кыахтаах атаҕастыыр буоллаҕа оттон, Ньырбачаан. Оттон эһиги дьоҥҥутугар барыаххытын сөп дии, Хаттыана. Мин урут хаста да инньэ дии сылдьыбыппын оҕонньорум бу орто дойдуга көҥүлтэн ордук туох да суох диир. Биһиги төрүттэрбит хаҥыл хаҥаластар көҥүлү саастарын тухары көрдөөбүттэрэ, саастарын тухары көҥүллэр. Мин даҕаны Улуу Туймаада киэҥ Эҥсиэли баайдарыгар баран илии-атах буолуом суоҕа. Инньэ гынан ол өлөр өлүү үтүрүөбүт алдьархай ааҥнаабыт сириттэн эрэ көспүппүт. Манна кэлэн олохпут баранан эрдэҕэ, кыыһы төбөтүттэн сыллыы. Арай эн биһиэхэ оҕо буолаҥҥын кырдьар сааспытын чэпчэтээниҥин. Ньырбачаан, эбээ хайаан да мин эһигини көрүөм, харайыам. Иккиэн кустуһан олороллор оҕонньор киирэр, хаттыына оҕонньоругар тиийэн таҥаһын устарыгар көмөлөһөр, чэй бэлэмниир, бары остуолга тула олороллор хаттыана. Оҕонньоор бөөлүүн түүл-бүт хайдах эрэ дьикти, Мохсоҕо кыыһырар. Эн түүлүн битин бараммат, бэрт эмээхсин кырдьар сааскар өлөр үйэҕэр удаҕан буоларын хаалта буолуо, хаттыана. Бөөлүүн куһаҕан түүлү түһээтим, Мохсоҕо. Дьалҕан көбөн сүгүн утуйбакка гына-гынаҕын, хаттыана. Суох, Суох, дьарҕам буолбатах, дьарҕам түүн аайы сордуур да, суох итинник түүлү көрбөппүн, Мохсоҕо. Дьэ эмиэ оо, ол тугу түһээн түҥнэһинниҥ? Хаттыана. Дойдубун, Эҥсиэли эбэ хотуну түһээн көрдүм, арай ытык хайа үрдүгэр олорор эбиппин, эдэрбин быһыылаах атах сыгынньахпын, ынах хомуйа сылдьар курдукпун. Оо, эбэм барахсан нэлэһийэн харах ыларын тухары эҥсэн бара турда эйигин аны харахтыырдаах буолуом дуо, Мохсоҕо. Онтон дьэ, Хаттыана. Хаттыана Тумул алар аайы торҕо буруун аарыйбыт арай ол олордохпуна өрүһү өҥөйө турар монгол ураһатын ураһаттан эн ыстанан таҕыстыҥ, эмиэ атах сыгынньаххын, эдэргин, эн буоллаҕына мин олорор ытык хайам диэки сүүрэн иһэҕин, хантан да кээлтин билбэккэ хааллым, кэннигиттэн аттаах дьон эккирэтэн ууннардылар, мин ыксаан ойон турдум, көмөлөһүөхпүн баҕарабын, ол сытан уһуктан кэллим. Мохсохо, итини этэҕин дуо, ону-маны дойҕохтоон былыт тыал куус сүрэ ини, хаттыана, суох иччилээх түүл, арааһа ол улуу дойдуттан туох эрэ салгын салгыйаары туох эрэ биллээри гынна дуу. Ол иннинэ бэҕэһээ хаҥас иҥим быһыта тыыппыта ол чахчы куһаҕан бит. Мохсохо, чэ мээнэ буолары-буолбаты дойҕохтуу олорума, этэрбэспин бүтэрэ оҕус, балаҕаҥҥын эмиэ сыбыа этиҥ, тымныы түстэ, хата мин сохсолорбун сэлбийэн тоҥуубун сөргүтэ түһэн кэлиэм. Хаттыына сөп-сөп буоҕум биһикки дьэ үлэ баһаам. Буоҕум биһиккигэ. Оҕонньор мүчүк гынар таҥаһын таҥнан тахсар хатыана ол улуу дойду салгына мээнэҕэ биллибэт тугунан туоллара эбитэ буолла биһиги эрэйдээхтэр олохпут эмиэ огдолуйаары гынна дуу. Сыана хараҥарар дьиэҕэ кыыстаах эмээхсин бааллар сыана аҥаар өттө дьиэ тиэргэнэ. Хаар мохсоҕоҕо оҕонньор хантан эрэ бэркэ ыксаан харбыалаһан кэлэн дьиэҕэ киирэр. Уҥуоҕа халыр босхо барбыт хаттыана «Хайа оҕонньор бу туох буоллуҥ ыарыйдын дуу тугуй?» кыыһынаан саба түһэллэр. Мохсоҕо суох-суох, куула эбэнэн табалаах дьон ааспыттар, хаттыына. Ааһымыналар, бу улуу добдурҕа саҕана барар-кэлэр ханна барыай, Мохсоҕо. Ол кимнээх ааспыттарын билэн этэҕин, сүрэхтэригэр Туох санааны сөҥүрдэ туохха соруктанан сылдьаллара буолуо дии саныыгын, түүлүҥ битиҥ дьэ туолаары гынна быһыылаах, бэрт сытыы туйахтаах ахсым буур табалаах сүүрбэччэ киһи тоҕо үктэтэн тус соҕуруу түспүттэр мастаах диэки арах-арах туох эрэ тахсар хаттыына. Чэ ол мастаахтар да хаалсыбатахтара буолуо. Мохсохо. Мастаахха сахалар олороллор, кинилэр эмиэ биһиги курдук үрүҥ тыыннарын тэскилэтэн улуу күөллэр быттыктарын быыстарыгар балыктаан аһаан олорор дьон. Хаттыана таҥараа үҥэр, айыы тойон таҥараа малдьархайы аттыбытынан аһар, өлүүнү өҥөппөккө үтэй. Таһырдьа ыт үрэр, табалар эгээннэрэ тыаһыыр, киһи кэлэр тыаһа иһиллэр, таһырдьаттан малыыда тоҥус киирэр. Мохсохо, хайа бу тардыстар далаһалаах, онон-манан сылдьар киһи кэпсээниҥ, үөрэр, сэргэхсийэр. Малыыда сохсолдьуйан кэлэн оһох иннигэр олорор. Аташкаан, быйыл бу күөл тоҥор ыйыгар суол-иис хойуу, барыы-кэлии да үгүс. Мохсохо, быйылгы улуу добдурҕаҕа оннук быһыылаах, оннооҕор бу мин ыырбыттан ырааппакка да сылдьан билэбин. Бу аҕыйах хонуктааҕыта сүүрбэччэ уһуу көлөлөөх эр бэртэрэ соҕуруу мастаах диэки ааспыттар этэ. Кимнээҕин туох билиэй, үөрүү Кынаттаах дуу, кутурҕан төргүүлээх дуу айаннаатылар буолла Малыыда «Ээ, ол даҕанча хоһуун мастаах сахаларын баран кырган кэлбит соҕотох оҕо хомуска киирэн саһаан тыыннаах ордубут. Ол оҕо Түөрэчээн Боотурга баран тыллаабыт хаттыана. Оо, былдьархай үлүгэр да буолар эбит Малыыда. Онуоха Түөрэчээн атастарын аҥардамы уонна Чыбычыха Чабычахааны илдьэ үһүөн ох курдук оҥостон кустук курдук куоһанан даҕанча хоһууну эккирэтэн барбыттар. Мин боотурдар аттарын суолун бэҕэһээ сарсыарда кыраһаҕа көрбүтүм. Мохсоҕол Окси эмиэ халыҥ тирии хайдар хара хаан тохтор буолбут дьэ оччоҕуна күлэ кулан дьэллик боотурдар туруммут буоллахтарына өлүү дүбдүргэнэ сах быһылаана саҕаланнаҕа эмиэ Малыыда даҕанча халаабыт баайын илдьэ дойдутугар түспүт айанныырдыы тэринэр Мохсохо хайа бараары гынныҥ дуу аны хаһан биллэрим буолла Малыыда сырыы айан элбээн турар ханна баҕарар тиксэн түгэнэн хаалыахпын сөп Хаттыана саатар таҥас тиктэр тиктэрэ охсуллар инигин Малыыда сөп-сөп тахсар Мохсохоҕо Мохсохом ол даҕанча хоһуун 80 Ааһар албастаах 90 куотар кубулҕаттаах буоллаҕа, аны уораҕайыгар тиийдэҕэ эбээт, сүгүнүнэн кинилэргэ олорон биэрэрэ биллибэт. Хаттыана, ол дьалхаан биһигини дьалты хаамтар ханнык. Сыана эмиэ хараҥарар, сыыйа эмиэ сырдаан барар, күн саҥа тахсан эрэр балаҕаҥҥа аттар туйахтарын тыаһа иһиллэр, сылгылар кистииллэр, дьон саҥарар, дьиэлээхтэр балаҕан үрдүн лүҥсүйбүттэригэр таһырдьа тахсаллар. Тимир куйахтаах батаһы сыгынньахтыы илиитигэр тутан олорор киһиэхэ тиийэн тобуктаан тураллар. Кырдьаҕастар хаһаас Булбут астарын тиэргэҥҥэ мунньаллар. Батастаах киһи: «Кырдьаҕас, акаарылар, хаһаас аскыт өссө ханна баарый? Манан эрэ кыстаары олороҕут дуо?» Мохсохо: «Суох ээ, ити кэннэ баарбытын-суохпутун барытын ыллыгыт дии». Батастаах киһи: «Бачча булта-алтаах сиргэ олохсуйбут оҕонньор аһыҥ-үөлүҥ манан эрэ бүппэтэҕэ буолуо». Тимир харыырдаах боотур: «Ханна кистээбиккин эт түргэнник» хаттыына: «Туох да хаалбата, быйыл кыһын хоргуйан өлөрү дьон буоллубут ытыыр». Тимир куйахтаах киһи: «Дьэ булуом да сэрэниҥ, маныыка, чөмөх ходьутаан, аккытыттан түһэн үчүгэйдик көрдөөн». Дьон дьиэ иһин-таһын барытын чүүччэйэн көрөллөр. Биир хоһун үгэххэ баартан уратыны булбатыбыт кырдьык суох быһыылаах Мохсоҕо. Ити кэннэ суох булт элбэҕэ да элбэҕин да иһин мин кырдьаҕас буолан сырыыны булду кыайбаппын. Тимир куйахтаах киһи сымыйалыыгын хараҕыт, хаһааһыҥ итиччэ эрэ буолуох туһа суох, ханна эрэ кистэлэҥ омуһахтаах буолуоҥ. Ханна баарый эт, тыа иһигэр буолуо. Хаттыана айыы оҕото эрээригин абааһы кэмэлдьилэнимэ, биһигини атаҕастаан үтүө аатырыаҥ суоҕа, бэйэҥ тэҥнээхтэргин эдэрдэри, хоодуоттары кытта туруулас, киһи этэрин итэҕэй. Тимир куйахаан куйахтаах киһи симэхсин ньамыргыы турума, атын күөнүнэн оҕонньордоо эмээхсиҥҥэ ыга астаран кэлэн батаһын өрө күөрэтэр. Ньырбачаан хаһыытыы түһээт хаттыананы бүөлүү кууһан Ньырбачаан «Өлөрүмэҥ да өлөрүмэҥ, эһээлээх эбэбин тыытымаҥ!» Киис истээх сонноох, хотой кыыл куорсуннаах, хороҕор бэргэһэлээх саас ортолоох илиитигэр дьэрэкээн кымньыыны туппут маҥан аттаах аҕа баһылык Тыгын хаамтаран тахсар. Тыгын «Бэйэ тохтооҥ, Тутук Баатыр, ити батаскын уктан кэбис, туттарга сөптөөх кэм кэлиэ, булбут аскытын түҥэттэн аккытыгар ыҥырдыҥ, тиэтэйиэҕиҥ, хойутаары гынныбыт. Эмээхсин, бу ким оҕотой? Хаттыана бу мин биһиги оҕобут. Тыгын, оҕонньоор, бу хантан кэлбит ким оҕотой? Мохсоҕо, бу тулаайах оҕо. Тыгын, хантан кэлбитэй? Ким оҕотой? Мохсоҕо, тоҥ биистэртэн былырыын түөрт уонча тордох тоҥ биистэри тумат омуктар кэлэн кырган баартар этэ. Ол онтон ордубут оҕо тимир харыырдаах боотур. Били маҥан мэкчэ дьоно буоллаҕа. Мин быһайын кэлэ сылдьан оннук истибитим. Атын боотур. Бэрт сытыы-хотуу сирэйдээх оҕо эбит. Тыгын. Бэйи аргыйыҥ чуумпуруҥ. Оҕонньоор, эмээхсиэн. Мин этэрбин болҕойон истиҥ. Уһун кутурук Бадьаайы маҥан аллаах ир суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон, кини киэҥ тусаһатыгар чугуулаатарбыт, кини кэтит уораҕайыгар киирдэрбит диэн ыраата айаннаан иһэр дьоммут. Ол иһин эһиги хаһааскытын өйүө гынныбыт. Мохсоҕо тобуктуу түһэр. Үтүө санаалаах улуу баһылык аһын хараһый тыыммытын быһыма, бу уорааннаах уһун кыһыны биһи хайдах аһа суох түһүө быһа түһүөхпүтүй. Сайыны быһа күн сүгүн олорбокко, түүн аанньа утуйбакка мууспут хара көлөһүммүтүн былдьаан илдьэ барымаҥ. Тыгын. Оҕонньоор үгүс тыл, сымсах аҕыйах тыл минньигэс. Мин эттим, бүтэр. Кыайан-хотон өрөйөн-чөрөйөн эргилиннэхпитинэ уһун кутурук баайыттан уон оччону баран биэрэн ааһыахпыт. Өссө иһит бу оҕо сирэйин-хараҕын олоруута олохтоох, этэ-сиинэ ситтэҕинэ үтүө дьахтар тахсыыһы. Мин тойонноотохпуна төрүт киһи төрүөҕэ үтүө киһи үнүгэһэ быһыылаах. Кини манна эһиги ыыспаҕытыгар олоруон сөбө суох. Ол иһин мин кинини улуу Туймаадаҕа илдьэ барабын. Онно тиийэн төрөөн-ууһаан киһи-сүөһү төрдө буоллун, түөрт улууһу төрүттээтин, аҕыс улууһу аатыртын. Хаттыаны сөһүргэстии түһэр. Аҕа баһылык соҕотох көтүрдэр тииспит миилэтин көрдөр харахпыт дьуккатын былаҕай былдьаабытыгар ытыыр соҥур харахпыт уутун көрөн аһынан хараһыйан айыы тойон таҥара анаан-минээн ыыппыт оҕото буолар бу кыыс. Кини оҕобут оннугар оҕо буолуохтаах этэ биһигиттэн былдьаама бар, былдьаан барыма кырдьаҕас дьону хаанынан ытатыма. Эдэр боотур атын сиэтэн баһылыкка кэлэр. Аҕа баһылыкпыт Айаммыт ыраах, оҕолоох-уруулаах сатаан сырыыны сылдьыахпыт суоҕа, сүгүрүйэр. Туохпут эмиэ оҕотой, Тыгын. Суох, мин тылым төлөрүйбэт. Тутук Баатыр, хотоҕой сөпкө этэр, бытаардахпытына хойутуохпут Тыгын толкуйдуу түһээт. Суох, мин эттим да бүтэр, бу кыыһы Улуу Туймаадаҕа киллэрэбин, ол гынан баран кэлэн иһэн илдьэ ааһыахпыт. Аны биһиги уонча хонугунан эргиллиэхпит, онно кыыскытын таҥара табатын курдук таҥыннаран сир симэҕин курдук симээн тоһуйуоххут. Ханна эмэ кистии сылдьаайаҕыт сэрэтэбин, Халлааннаан көтүттэххинэ харыыр ситиэҕэ, сирдээн тимирдэххитинэ силбиктээх батас ситиэҕэ. Чэй, Тутук Баатыр, барыаҕыҥ. Бараллар. Аттар кистииллэр, куйах кылырдыыр оҕонньордоох барбыт дьон суолларынан батыһа көрөн тураллар. Мохсохо. Ээ, дьэ буоллахпыт, ол иһин буолуу добдурҕа хайаан биһиги үрдүбүтүнэн ааспат буолуоҕай, хаттыана. Оо, ол иһин да куһаҕан битим тардыбыт Мохсохо. Өтөрүнэн наарынан манна көстүбэтэх дьон арааһа. Улуу Туймаада баһылыга тыгыннара ити буоллаҕа, быһайын Малыыданы көрсөн сирдьит гыныахпыт диэбит сурахтаахтара. Малыыда хаан өстөөхтөрүгэр ити дьону үөрүүнэн сирдиэ буоллаҕа дии. Хаттыана Оо, бу аан ийэ дойдуга баар ээ, өс-саас, хара кырыыс, Айыы Тойон таҥара туох иһинэн харсаах хара санаалаах гына икки атаҕы айбытыҥ буолла даа, Ньырбачаан. Мин ити дьону кытта барсыбаппын, кинилэр төгүрүк туйахтаах аттарыттан куттанабын. Үһүөн ыга куустуһан тиэргэннэригэр тураллар хараҥарар. Сыана аргыый сырдаан кэлэр эмиэ Мохсохо оҕонньордоох дьиэлэрэ, тиэргэннэрэ күн тахсан эрэр ат, таба, сүөһү туйаҕын тыаһа өрө ньиргийэн улам чугаһаан иһэр. Боотурдар саҥалара күлсэллэрэ иһиллэр Тыгын Тутук Баатыр аттары уоскута түһүөххэ. Үүрбэ сүөһү Туйаҕын тыаһа ааһа турар Мохсоҕо оҕонньордоох балаҕаннарын иннигэр тахсан төбөлөрүн хоҥкутан тураллар Тыгын аа-дьуо хааман оҕонньордооххо кэлэр Тыгын «Нөрүөн нөргүй, болдьообут кэммэр тиийэн кэллим, кыыһы бэлэмнээтигит дуо?» Хаттыана «Улуу Туймаада баһылыга Улуу Тойон айыыны оҥостон эрэҕин көрөрө-харайара суох дьону биһигини кырдьаҕастара таҕыстыыгын, кыһын аһыахпыт этэ диэн муспут аспыт сыыһын барытын туура харбаан ааспытын, оттон кырдьар сааспытыгар өйөтүөхпүт этэ диэн таҥараттан биһиэхэ анаммыт оҕобутун илдьэ баран эрэҕин, хара бараан күлүккүн хаһан быһа хаампыппыт иһин бу курдук атаҕастыыгын, өлүөхпүт иннигэр өлөр өлүүгэ умса анньыталыы анньыталаатыҥ Тыгын холку баһылыы үөрэммит куолаһынан Оҕонньоор, эмээхсиэн, мин эппит тылбын хаһан да төлөрүппэт идэлээхпин. Бу дьаҕа баһыгар дьөлө түһэн олороҥҥут киһилии быһыыны-майгыны умнубуккут быһыылаах. Мин эһигини күлэ-күлэ күлгүтүн таптайан, оонньуу-оонньуу уоккутун умуруоран барыахпын сөп этэ. Ону өйдүөххүт дуо түөһээҥкилэр? Мин эһигини тыыннаах хааллартыыбын. Онно махтаныҥ. Оннооҕор уһун кутурук атахпар сыылла сылдьан көрдөстө. Ону аһынан баайын-дуолун эрэ үүрэн иһэбин. Мин киммин билэҕин дуо? Кэрии тыа кэрэдэктэрэ, халыҥ сир сис хамначчыттара, миигин ким да уу харахтаах утары көрө илик. Бөрө бөтүҥнэр, буордаах бороҕоттор, хатан хат хатылылар, улуу хоролор, боотур уустар бука бары миэхэ сөһүргэстээтилэр. Мин, Эллэй Боотур удьуора, Түһүлгэ Дархан уола Тыгын Тойон диэн Улуу Туймаада баһылыга буолабын. Аскыт төлөбүрүгэр үүрэн иһэр баайтаһыннарбытыттан сыл тахсар идэһэҕитин ылыҥ, аны күһүн Улуу Добдурҕа саҕана аны Туоҕа Баатыр аатын ааттаан кэлэн ааһыахпыт. Ол кэлиибитигэр кини туһунан сонунна кэпсии тоһуйаарыҥ. Ол буолуо эһиги миэхэ махталгыт. Эдэргит буоллар Туймаадаҕа илдьэн дьон гынаттыам этэ. Көҕөрө, көҕөрөрө ааспыт туорах үүммэт маһа туохха нааданый? Мин боотурдарым кэлэ-бара ас быраҕан ааһар буолуохтара. Ньырбачааны көрөн олорбохтоон баран, бу кыыһы таҥыннара охсуҥ, билигин илдьэ барабын. Хотоҕой, киирэн кыыһы таҥыннара охсон таҕыс. Эдэр боотур уонна эмээхсин дьиэҕэ киирэн кыыһы таҥыннараллар. Тимир харыырдаах боотур, оҕонньоор кэл, идэһэҕин талан ыл бараллар. Тыгын сири-дойдуну одуулаһар, бэрт бултаалтаах, быйаҥнаах дойду буолуон сөп эбит ээ, көр, сыл ахсын хоһууттары ыытан бу сири-уоту сэргэхситэ түһүөххэ баар. Сүөһүтүгэр, киһитигэр үтүө дойду бадахтаах. Кыыһы таҥыннарын таһаараллар тиэргэҥҥэ дьон мустар. Ньырбачаан оҕонньордоох эмээхсиннэригэр кэлэн сүгүрүйэр. Өлөр өлүүттэн сылаас дьиэҕитигэр хорҕотон үчүгэй хараххытынан көрөн аскыт бастыҥынан аһатан хадаҕалаан ииппиккит иһин барҕа махтал буолуохтун. Мин эһигини ийэм аҕам кэриэтэ истинник итиитик өрүү саныаҕым. Күүтээриҥ, өлүмээриҥ дуу, мин син биир эргиллиэм, Тыгын соһуйар. Тыый, тугун бэрдэй бу кыыс саҥарбыта эппитэ өйүн. Хаттыана, оҕом Ньырбачааным, быдан дьыллар тухары быралыйар бырастыы, ол улуу Туймаада эбэ хотун дьоллоох туунатыгар дьахтар киэнэ талыыта буолан, дьон-сэргэ дьоһун тылынан ахтар саха омук саарбата аатыран, сайдан, туругуран сылдьар. Тоҕойуом Тыгын «Чэй, хотоҕой, ити кыыһы атын самыытыгар ылан олорт, бардыбыт» Айан аттара тыбыыра түһээт, боотурдар кыланан ылаат, айан суолун туппутунан бараллар. Тиэргэҥҥэ оҕонньордоох эмээхсин бэйэ-бэйэлэригэр өйөнсөн туран хаалаллар. Өргө дылы ахсым айан тыаһа куугунаан иһиллэр. Быыс. Ахсыс оонньуу тума турдустара Кэҥкэдэ хоһууну сүгэн кэлэллэр дьон аймана көрсөллөр. Күнэгэ саха хоһууттара Кэҥкэдэбитин оҕунан курдарыттылар. Илээҥки ойуун дьону үүртэлээн баран оҕу Кэҥкэдэ көхсүнэн курдары сыыйан ылар. Куобах тириитин кэҥэрдиилээн икки өттүнэн хам кэлгийэн кэбиһэр, дьон Кэҥкэдэни ураһатыгар көтөҕөн таһаараллар. Мэлэмэн Мэлэмэнэй ойуун Тумус киһибит Кэҥкэдэ ыараханнык бааһыран хаалла, кини оннугар тумус киһини була охсуохха. Илээҥки ойуун сөп Илээҥки ойуун сөпкө этэҕин, Кэҥкэдэ өтөрүнэн өрүттэрэ биллибэт, Мэлэмэнэй ойуун. Күнүгэни тумус оҥостуохха. Арчикаан Оттон мин даҕанча хоһуун буоллун диибин. Мэлэмэнэй ойуун Атын сиртэн соторутааҕыта кэлбитэ. Арчикаан утары эт эппэт куолаһынан «Атын сиртэн кэлбит манна үгүс, мэлэмэнэй эн хантан кэлбиккин билэҕин дуо? Хоролортон, эн кинилэр тобохторо буолаҕын, оттон Даҕанча тумат, ийэтэ дьирикинэй». Илээҥки ойуун «Мин Даҕанчаны хайдах да эрэммэппин, кини биһиги туматтар курдук кырыга суох». Мэлэмэнэй ойуун «Баайга-дуолга ончу кыһаммат киһи туматтарга хайдах да тумус киһи буолуон сатаммат». Илээҥки ойуун «Мин түһээтэхпинэ Даҕанча Суола хара тыаҕа киирэн сүттэ, Арчикаан. Тыл-тылбытыгар киирсиэхпит суох, онон туматтар үгэстэринэн тумус киһини булан көрүүһүбүт. Мэлимэнэй ойуун саараабыттыы чэ буоллун даҕаны. Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэ дьоно бары Арчикаан хоһуун ураһатын таһыгар тоҕуоруһаллар. Даҕанчалаах күнэгэ кыһыл соһо кырааскалаах түнэ соннорун кэтэллэр, бастаан сырсыы буолар. Соннорун кэннигэр уһун маамыкта быанан Баанан баран кытыл устун сырсаллар, даҕанча ырааҕынан куотан кэлэр, дьон уруйдуу көрсөллөр. Иккискэ оҕунан ытыалаһыыга күнэгэ ыппыт үс оноҕоһун даҕанча хабан ылан төттөрү ытыалыыр, онтон күнэгэ даҕанча ыппыт оҕотун оҕуттан биирин сыыһа хабар. Даҕанча эмиэ кыайыылаах тахсар. Үһүс саамай ыарахан күрэхтэһии саҕаланар. Икки хоһуун чараас сарыыны тэниччи тутан тураллар икки тураллар даҕанчалаах күнэгэ ол нөҥүө бэйэлэрин көрсүбэккэ сылдьан үҥүүнэн түһүспүтүнэн бараллар. Бастаан күнэгэ түһэр, даҕанча аһаран биэрэр. Итинник өр киирсэллэр. Биирдэ даҕанча күнэгэ үҥүүтэ кылбас гыммыт сирин арыы үрдүнэн өтөрү түспүтүгэр күнэгэ кылана түһээт, хаҥас илиитин быччыҥын саба туттар. Туматтар саҥа аллайа түһэллэр. Дьон даҕанча Туматтар тумус киһилэрэ буолла, Даҕанча үс бэлиэлээх хоһуун, Даҕанча биһиги баһылыкпыт буолар, алакыы, алакыы, алакыы. Туматтар сырсыакалаһан киирэллэр, бастакы хоһуун, аара биир саха урааҥхайа ойуун тыыныгар турдубут, иккис хоһуун, дүҥүрэ бу баар, атын эмиэ өлөрөн этин сулуйан аҕаллыбыт, бэрэмэдэйгэ угуллубут эти хостуур Эрчикаан, оо, урдустарааҥҥа баппат алдьархай оҥорбуккут, хоҥ мэйиилэр, Даҕанча, туох аньыылаах харалаах ытык кырдьаҕаһы дьаһайдыгыт, Бастакы хоһуун «Дьоҥҥутугар сирдээн кулуҥ диэбитэ, баҕар биһигини чуҥната ыыппыт киһилэрэ буолуо, тоҕо биһиги Кэҥкэдэ хоһуун иһин хаан таһаарыы суохтаахпытый?» Илээҥки ойуун «Урдустар сөпкө гыммыттар, ол иһин да мин куһаҕан битим умсарыта тыыппыта. Арчикаан, саха урааҥхайдар баар-суох үтүө санаалаах ойууннарын тыыныгар турбуккут, хаан өс саҕаланнаҕа». Мэнэмэнэй ойуун «Эн кырдьаҥҥын түөһэйэн эрэҕин быһыылаах, туматтар курдук санаммат да саҥарбат да буоллуҥ, кус сүрэх саха урааҥхайдартан куттанан эҥин арааһы тыллаһаҕын, кэллээмэ эбэ бары биистэрэ куттанан титириир туматтар диэн биһиги буоларбытын умнумаҥ эрэ. Арчикан, чэ, хаалары саҥара олорумаҥ, хата арыый атыны биһиги олохпутугар суолталааҕы түстүөҕүҥ. Хоһуун да бөҕөлөөхтөр, ол урааҥхай сахалар ытык ойууннарын тыыныгар турбут иэспитигэр хайдах буолаары толкуйдуоҕун Илээҥки ойуун: «Эн сөпкө этэҕин, мин санаабар мантан атын куттала суох уонна өлгөм бултаалтаах сиргэ көстөххө сатаныыһы. Арчикаан, муус барда, билигин көһөр, көһөр туһунан толкуйдуур сөп». Мэлимэнэй ойуун: Мин эйиэхэ төрүт да кэллээмэ эбэ хотунтан арахсымыаҕыҥ диир этим буолбат дуо, ону истибэккэ сахалартан куттаннаҕа буолан манна кэлэн кураанах сиргэ хоргуйан өлө сыһан кыстаан эрэбит, табаларбытыттан ытыс сотуннубут, аньыыбыт-харабыт элбии турар, Илээҥки ойуун, табабыт суох дии, тугунан Көһөбүтүй? Даҕанча, табата да суох көһүөххэ сөп, Мэлэмэнэй ойуун. Тумус киһи эрээригин тоҕо толкуйдаабакка саҥараҕын? Эн аны көннөрү хоһуун буолбатаххын, үс бэлиэлээх тумус хоһууҥҥун. Арчикаан, үс бэлиэлээх сөпкө этэр, өрүһүнэн устуохха. Мэлэмэнэй ойуун. Ол тирии мэҥкэрэ барыбытын уйуо дуо, Даҕанча? Тирии мэҥкэринэн көһүөҕүҥ диэбэппин. Сыгынахтары холботолоон, ону сигэнэн баайан, ол үрдүгэр төһө баҕарар киһини уонна таһаҕаһы тиэйиэххэ сөп. Арчикаан, Даҕанча бэйэтэ оннук Сыгынахха олорон түҥкэтэх үрэҕи төбөтүттэн төрдүгэр диэри сыылбыт киһи, бука, билэн эттэҕэ. Мэлэмэнэй ойуун: «Мин урут ким да оннук гыммытын истибэтэх киһибин, хайдах буолуо эбитэ буолла?» Арчикаан: «Хайа диэки устабыт?» Илээҥки ойуун: «Урааҥхай сахаларга аны биирдэ тыын уһата таарыйа саба түһэн көрбөппүт дуо?» Арчикаан: «Дьону бултаһардааҕар тыаҕа бултуур ордук буолуо этэ, бачча тухары дьону бултаан баҕарбатыбыт Даҕанча кырдьаҕас хоһуун сөпкө этэр: улуу маҥан дуолга баай хара тыаҕа тыытыллыбатах бултаах-алтаах сир дэлэй буолуохтаах, онно көһүөҕүҥ. Мэлэмэнэй ойуун, оннугун оннук Илээҥки ойуун: «Чэ буоллун даҕаны, бу сиргэ биһиги саха урааҥхайдар сатаан олордуохтара суоҕа Ол аны чуолкай. Сыана уларыйар, саха урааҥхайдар улуу өрүстэрэ нэлэһийэр, ньалбаҕа туматтар олорон устан иһэллэр, барыта үс ньалбаҕа оҕо-уруу хоһууттар ох сааларын, үҥүүлэрин бэлэм тутан иһэллэр, кытылга тиксэллэр, бары хонууга тахсаллар. Арай Арчикаан эрэ төбөтүн хоҥкутан олорор. Даҕанча Арчикааны көтөҕөн кытылга илдьэ кутаа таһыгар олордор. Арчикаан көтөхтөрбүт, тыына кылгаабыт, Акаана ас астыы сылдьар. Арчикаан үс бэлиэлээх хоһуун даҕанча туматтар түөлбэлэрин тумус киһитэ. Туматтар эһиги бука бары өлөр күнүм кэллэ быһыылаах, истиҥ, мин тиһэх саҥабын, кэс тылбын. Туматтар бары арбы-сарбы көрүҥнээх түмсэллэр. Арчикаан оо, киһи аймах күөрэгэй үйэлээх, үйэлээх буолан эһэттэн Аҕа аҕаттан оҕо икки ардыларыгар ыпсыыта атан ситимэ сүтэн иһэр буоллаҕа. Инники ааспыт дьон аньыылаах-буруйдаах олохторун үөскүүр көлүөнэлэр хатылаабаттара буоллар, оччоҕо олох чыҥха атын үөһүнэн устуо эбитэ буолуо. Оо, өссө олорбутум, саҥа олорорум эбитэ буоллар, төһөлөөх үгүс алҕас хардыытын эһигини өрүһүйэр этим. Дьон кырдьык, Арчикаан Өлбүт-сүппүт өбүгэлэр өйдөрө-санаалара сиик буолан симэлийбэккэ үйэттэн үйэҕэ баран кэнники үөскүүр көлүөнэҕэ үөрэх буоларын туһугар мин кэс тылбын истиҥ. Олох диэн тыыннаах буолуу. Тыыннаах киһи хайдах баҕарар олоруон сөп. Өлбүт киһиэхэ сир даҕаны, көҥүл даҕаны, баай даҕаны туһатыттан ааһар. Күн анныгар тыыннаах олорорго соҕотох киһиэхэ олус ыарахан. Үгэс үгүс буолан күргүөмүнэн аймах билэ дьонунан үөрдүһэн сылдьартан олорортон ордук туох баар буолуой? Ол иһин саха урааҥхайдар ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо? Туман курдук үллэр үгүс тумат омуктар биһиги испитигэр ааспат-арахпат хара дьай, иҥсэ-обот киириэҕиттэн ыла айдааннаах, дьалхааннаах олоҕунан олордубут. Киэҥ кэллээмэ эбэ хотун биистэрин, уустарын олохторун Огдолуттубут, айдаан-араллаан аартыгын астыбыт, өлөрсүү, өһөрсүү күрүөтүн көлөрүттүбүт. Кыайыы минньигэс үөрүүтүн Хотторуу хомолтотун да биллибит, ол онтон туматтар чэчирээн барбыттарын билбэтибит. Өлөрсүү хаһан да үтүөҕэ тиэрпэтин итэҕэйдим. Кыайбытыҥ да иһин, кыайтарыылаах кыайтарыылаах буолаҕын, кыайыы кырыыһы төрөтөр, өлөрсүү хаан өһү үөскэтэр. Өрө уһуутуур «Һуу, күнүм хараарда, күүс-күдэх эһиннэ, атын биистэри кытта бука диэн хайа хатанарынан эйэлээхтик олорооруҥ. Илбис хаан Халбаҥ миҥэтиттэн киэр этинниҥ Этиниҥ, мин чэ, өбүгэлэрбэр айаннаатаҕым курдук. Даҕанча хоһууннары көмөлөһүннэрэн араҥас тутар буор хайа дьулайыгар таһааран эһэ тэллэх үрдүгэр арчыкааны олордон баран анныгар уот оттоллор. Хара буруо хаһыйа малыйар Хара буруо халыйар. Мэлэмэн ойуун: «Мантан инньэ биһиэхэ тумус киһинэн күнэгэ буолар, кини биһигини илдьиэ». Илээҥки ойуун: «Даҕанча, эн кэлиэххиттэн биһиги сор суолланныбыт, эн кэлээккин кытта дьэрбэ хоһуун тоҥ биистэрэ кытта кыргыһыыга умсубута, Кэҥкэдэ уонна Арчикаан суох буоллулар, ол барыта эйигиттэн!» Куһаҕан эркиннээх, куһаҕан тыыннаах киһи эбиккин. Эн өлүүнү биһиэхэ сирдээн аҕалбыккын, Мэлимэнэ ойуун. Биһиги эн кэлээккин кытта хааҥҥын таһааран үҥүүбүтүн-батаспытын хааннаабыппыт буоллар ити курдук иэдээҥҥэ түбэһиэ суох этибит. Даҕанча соһуйар, үҥүүлэрин бэлэм тутан турар дьорҕойбут хоһууннары кэриччи көрөр. Маныыга Мэнэмэнэй Илээҥкэ эһиги туматтар үгэстэрин кэһэҕит, биһиги даҕанчаны тумус киһинэн, үс бэлиэлээх хоһуунунан билинэн турабыт буолбат дуо? Мэнэмэнэй ойуун Арчикаан кырдьаҕас үс бэлиэлээх хоһуун аны суох, үгэс диэн аны суох, чэрэ урдустар дьолуолаах суолу тобулар күммүтүгэр батаскытын хааннааҥ, хаанна таһаарыҥ. Урдустар даҕанча диэки хардыылыыллар, Акаана тахсан кэлэр. Акаана «Тохтоон, туох буоллугут? Иирдигит дуо? Бачча аҕыйах хаалан баран итиҥ сэмэнэгэй оҕонньоттор киксил киксэрдэхтэрин аайы бэйэ-бэйэҕитин сэймэктэһээри тураҕыт дуо?» Мэлэмэнэ ойуун «Күнэгэ, урдустар, тугу гына тураҕытый? Туматтаргытын умнумаҥ, батаскытын хааныы охсуҥ!» Күнэгэ «Акаана, Мин эйигин кытта бииргэ үөскээбит буолан үтүө баҕабын этэбин. Эн манна эр дьон кэпсэтиитигэр кыттыһыма, туора. Акааны суох, мин туоруом суоҕа. Акааны санныттан алааҥатын сулбу тардан ылар, итик ардыгар даҕанчаны кытта түөрт-биэс хоһун кэлэн кэккэлэһэ турунан кэбиһэллэр. Даҕанча, күнэгэ мин тылбын иһит, бачча тухары бииргэ сырыттыбыт, аны сатаан бииргэ сылдьыбат буоллаххына саатар кыргыһыыта суох эйэнэн арахсыаҕыҥ. Күнэгэ саҥата суох тобулу көрөн турбахтаан баран, Налбатыгар барар оҕонньоттор атын хоһууттар кинини батыһан налбаҕа олорон үөс диэки уста тураллар. Даҕанча Акаананы санныттан кууһан түөрт-биэс хоһууну кытта кытылга туран хаалаллар. Үөһэ томтор үрдүгэр Арчикааны умаппыт кутаалара аргыый буруолуу сытар. Быыс. Эпилог Кыһыл соһо кырааскалаах түнүс онноох тума томук урдустара кыргыс үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр, үҥкүүлэрин алааҥыларын батастарын сүгэ өрө тута сылдьаллар. Көҥдөй охпут көччүйэр күүрүүлээх илбис күннэрэ үүннүлэр, кырыктаах үҥүүк кыдьыгырар кырыктаах кыргыс сахтара кэллилэр, тунаах мудан, тунаах мудан, аас күдэрик, аас күдэрик. Эмискэ күүстээх тыал түһэр, туматтар үҥкүүлэрэ өссө илбиһирэр. Урут тэгэчэн эмиэ, урҕа дьэргэл эмиэ сүндүл үйэҥ сулугур обот чанчыыл таталҕа үҥкүү тэтимэ арыый бытааран барар сэптэрин сэбиргэллэрин өрө туппут урдустар уот кыһыл кутааҕа сыыйа кубулуйан төлөн буолан иэҕэй-нуоҕай хамсаан бараллар тыал ол кутааны араастаан эрийэр-буруйар ити кутаа күөх унаар буруоҕа кубулуйан сыыйа тыалы кытта тыал, салгыны кытта салгын буолан сүтэн иҥэн хаалар. Сыана күөх унаар сайыҥҥы өрүс кытылыгар кубулуйар, Туоҕа Баатыр дьоно киирэллэр. Ынах маҕырааһына, сылгы кистээһинэ, дьон аймалҕана сыһыыны толорор, баһыттан атаҕар диэри от күөҕэ таҥаска сууламмыт дьахтар тахсан сиэллээх хамыйаҕынан кымыһы быһан, баһан ылан сири-дойдуну аһатар. Айгыр силик айылҕам айыы далбар хотунум, төрөтөр оҕону төлкөлөө, иитэр сүөһүнү күрүөлээ, кэнчээри ыччаты ыралаа, ороһуну тускуй, маҕааһы бааралаа, элэмэһи элбэт, саадьаҕайы салай, сиэл баайабыт, дэлбиргэ ыйыыбыт, аҕам ынах ахтаах арыытынан айах тутан эрэбит, тордохтоох туман туманан күөмэй көтөҕөн эрэбит, аас сэргэни анньар айылгы, тойон сэргэни туруорар туску, аал уоту оттор айылгы, аан алаһаны тэрийэр туску. Даҕанча хоһуун уонна Акаана сиэттиһэн кэлэллэр, сэптэрин-сэбиргэллэрин күөх кырыска уураллар, Туоҕу Баатыр уонна Дагдаҕар Баатыр кинилэр кэннилэриттэн Тымпыалыкы, Сүүрүк, Быыгынас Бэргэн уоллаах кыыска илиилэрин ууммутунан утары хаамаллар. Туоҕа Баатыр туман курдук үллэр үгүс тума томуктар тумус киһилэрэ, үс бэлиэлээх даҕанча хоһуун, нөрүөн нөргүй, илгэлээх салгын илгийдэ, саргылаах салгын салгыйда. Миикээн ойун дьааһыйар силлиир. Тымныы күлүктээх күтүрдэр даҕанча хоһуун мээнэҕэ кэлбэтэҕэ буолуо, арах-арах күтүр. Дагдаҕар Баатыр Миикээни хаҥас илиитин хаһыйан, дьон кэннигэр үүрэр, даҕанча аҥаар атаҕынан сөһүргэстии түһэр. Саталлаах саха урааҥхайдар туман курдук үллэр үгүс тума тумуктар биһиги испитигэр ааспат-арахпат хара дьай иҥсэ обот, Хаан өстүһүү буолуоҕуттан олус айдааннаах араллааннаах олоҕу олордубут. Киэҥ Кэллээмэ эбэ хотун биистэрин уустарын олохторун огдолуттубут. Бу эбэ хотун устатын тухары хааннаах илкээнини хаалларсан үгүс үүнэр кэрэ ыччаты умсары уурдубут. Онтон туматтар чэчирээн чэлгийэн барбатыбыт. Өлөрсүү иэстэһии үтүөҕэ тиэрпэтин көрбөтүм. Үтүөҕэ тиэрпитин көрбөтүм. Туман курдук үллэр үгүс тумат омуктар сиик буолан симэлийдибит. Буруо буолан тарҕанныбыт, имниин эһиннибит, тыалы кытта тыал, салгыны кытта салгын буоллубут. Туоҕа Баатыр «Ооксиэ, үс бэлиэлээх даҕанча хоһуун бу киэл кэллээмэ эбэ хотун усталаах туоратыгар аатырыаххын аатырбыт үтүө ыччат эбиккин. Бу саҥаҥ сайаҕаһын, кэпсээниҥ кэрэтин, бу айгыр-силик айылҕалаах аан ийэ дойдуга иллээхтик-эйэлээхтик олорортон ордук ама туох үтүө тускул баар буолуой? Ама Даҕанча хоһуун Дьэ бу Акаана биһикки бэрт үгүс толкуй кэнниттэн эһиэхэ саха урааҥхайдарга киирдибит. Биһиги биис ууһа кыргыһыыта кыргыһыыга эһиннэ аҕыйах тымырбыт сыдьааммыт улуу маҥан дуолга улуу сахалар улуу өрүстэрин таҥнары киирдилэр. Эйэлээх соргулаах олохтон тэйэн тэлэһийэн улуу маҥан дуол быттыгар хоннугар хомураҕар мууһугар хорҕойон сылдьаары ордордулар. Оттон бу биһиги үөскээбит-төрөөбүт киэҥ Кэллээмэ эбэ хотуммут эҥээригэр олохсуйан кэлбит саталлаах саха урааҥхайдары кытта кыттыһан аал уоту оттоору алаһа дьиэни алаһа бараан дьиэни тэринээри хаалар буоллубут. Сахалар уруй туско саргы дьаалы туоҕа баатыр хор дьэ бу үтүө ыллыктаах тыл буолла таллан таас оройбор таба түһэр гына сөрү-сөпкө да саҥардыыҥ даҕанчаны уонна Акаананы сиэтэн аҕалан аал уот иннигэр туруорар нохойдоор хотуктаар үс бэлиэлээх даҕанча хоһууну тумат омуктар тумус киһилэрин уонна кини хотун ойоҕун Акаананы арыылаах кымыһынан айах тутуҥ Уруй буоллун, туску буоллун. Чороонноох кымыһынан айах туталлар. Дагдаҕар Баатыр даҕанча хоһууну баран санныттан кууһан турар, Акаананы дьахталлар кыргыттар арыаллыыллар. Туоҕа Баатыр саха урааҥхайдар бу киэҥ Кэллээмэ эбэ хотун саргылаах саһыл хонуутугар дьоллоох олох суола солонно Чэйиҥ, Омоҕой удьуор саҕаттан Эллэй эһэбит саҕаттан олохтоммут оһуохайы, эркээйилээх эһиэкэйи эдэр эмэн дьоммут этэн-тыынан барыҥ дуу. Киэҥ Кэллээмэ соргулаах кытылыгар саха урааҥхайдар оһуохайдара дуораһыйа саҕаланар. Быыс Ыстатыйалар бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ, ааспыттан, бүгүҥҥүттэн уонна кэлэртэн санаалар. Саҥа дьыл үүнээри аҕай турара, чуолкайдык эттэххэ 1987 сыл история киэҥ далайыгар умсара 18 чаас хаалбыт этэ. Биһиги Домодедово авиапортан дойдубутугар көтөөрү сыстан турар далаһа устун хааман самолекка киирбиппит. Бастаан оҕолоохтор, кырдьаҕастар миэстэлэрин булуммуттара. Москва сыл бүтэһигинээҕи боруҥуй халлааныттан бу дойду ыарахан хаара аргыый тэлимнии охторо тохторо. Манна биир-икки кыраадыс тымныы этэ. Оттон биһиги Сахабыт сиригэр киин радио 57 кыраадыс тымныы диэбитэ. Мин испэр син эбит дии санаабытым. Онтон улуу Москва сылаас, түбүктээх салгынын самолет иһигэр илдьэ киирбит курдук этибит. Хаалла сүүс омук тылынан саҥарар, муора курдук бараммат ньиргиэрдээх, баай-талым, быһымах тэтимнээх баараҕай куорат. Хайа, эн эмиэ? Кулгаахпар чаҥкынас гынан баран киһи кутугар тиийэн өрүү хатылана сылдьыах курдук ис-иһиттэн дорҕоонноох саҥа өрө кыырайбытыттан хайыһа түһэбин. Ити аҕыйах тылга соһуйуу уонна үөрүү уххана биллэргэ дылыта. Урут мээнэ бодоруспатах төрүт даҕаны сүр баттатар, ол эрээри дэҥҥэ көрүстэҕинэ наһаа истинник наллаан кэпсэтэр киһим. Кириэһилэҕэ хайы-үйэ анал миэстэтин булан олороро. Кини соһуйуон сөп курдуга. Дьокуускай агентствотыттан бииргэ түбэсиһэн билиэт атыыласпыппыт. Кини миигиттэн уонча хонук хойутаан бу дойдуга кэлбит буолуохтааҕа. Үөрэн саҥа аллайыыта ол эмиэ уолдьах түбэһииттэн сөҕүүтүн кытта сибээстээҕэ буолуо. Кэлиини барыыны болдьоспотох да иһин айан аргыстаах буолааччы уонна ыраата сылдьан бэл билбэт да киһигин кытта аймахтыы кэриэтэ чугасаһан хааларыҥ эмиэ баар. Кини биһикки биир эрээккэ кэккэлэһэ олорон айанныыр буолбуппут. Бу дойдуга биллэр бөдөҥ учуонай, профессор ый аҥаарын кэриҥэ Владимир Ильич Ленин аатынан библиотекаҕа үлэлээн баран сыалын-соругун ситэн, онтон соргута көтөҕүллэн дойдулаан иһэр эбит. Саҥа дьылы дьиэҕэ-уокка көрсөр үөрүү долгуна барыбытын да бэлиэр саба кууспут быһыылааҕа. Салгыҥҥа аны алта аҥаар чаас көтөрбүт иннибитигэр турара бу үйэ отутус сылларыгар саха дьонун сааһырбыт көлүөнэтэ улуу Москваҕа ыйынан айаннаан тиийэр, эмиэ оччо кэминэн эргиллэр этибит диэн кэпсииллэрин биһиги сөҕө истэрбит. Биһиги кэммитигэр 12, онтон аҕыс чаас көтөр этибит. Өссө кылгастык көтөр буолуохпут диэтэ киһим мин санаабын эрэм, эрэмньини уган. Бу да сөп этэ. Суох, кэлэр үйэ эмиэ скоро сүөтэ. Бастакыта. Мин бу билигин сааһыра барбыт киһини көрдөхпүнэ, бэрт өрдөөҕүнү саныы биэрэбин. Өрдөөҕүнү умнуллубаты. Оҕо сааска ыас хараҥаҕа чаҕылхан курбуулаабытын курдук сыллар аастахтарын ахсын эбии эккэр-хааҥҥар дириҥээн, иҥэн иһэр сытыы өйдөбүллэр баар буолар эбиттэр. Оннук бэлиэ түгэннэр сэдэхтэр, ол эмиэ тоҕо эрэ үчүгэйгэ дылы. Биһиги уончалаах этибит, саас хаар ууллан сир ирэн киһи ньылбы тирэнэн сүһүөҕүн былдьаһар кэмэ кэлэн турара, сытыы, күөх улгум бэриэтчиттэргэ бастакы симиин сылаас ардахтар кэннилэриттэн бытыгыраан эрэллэрэ. Хас хаамтаҕын ахсын, эҥин араастаан наһаа дэмнээхтик баачырҕаччы тыаһыыр килиэбэчигэс саппыкылаах хабыр соҕус майгылаах директорбыт хараҕар көстүбэтэрбит ханнык диэн дьирикинэһэ сылдьар эрэттэр этибит. Воспитательбыт биһигини иитэлиир, киһи хара гынаталыыр бэйэбитинээҕэр ордук кыһалҕалаах Елизавета Евгеньевна барахсан бэйэтэ тас көрүҥүнэн тоҥ нуучча эрээри сахалыы билэр тыла олоччу бараммыт дьоно буолуохтаах этибит. Биһиги сүрүн аймаа айдааммыт испит тотор этэ. Ол кылгас кэм иһигэр быһаарылыннаҕына аны мэникпит, араас бэтиэхэбит саҕаланара. Ол чычаас ааһа охсон хаалар дьалбаарыы эрэ эбитэ буолуо. Бары да сут-кураан уоттаах сэрии кыһалҕата таҥнары миинньибит кыаммат төрөппүттэрдээх, сорохпутугар онтубут да мэлигир дьоно тыыннаах сылдьар улуу дьолбутун өйдөөбөт, онно эрэ кыһаммат эрэйдээхтэр этибит. Инньэ гынан биһигини биир сылаас күн Эбиэттэн киэһэ Елизавета Евгеньевна эт тилэҕэ элэйэн этэр тыла баранан оскуола тиэргэнигэр мунньуталаабыта. Этэр тыла баранан мунньуталаабыта улахан уолаттар оскуола иһиттэн кинигэ, хаһыат бөҕөнү көтөҕөн ыһан-тоҕон аҕалан хонууга чөмөхтүү куппуттара, оттон үрдүкү кылаас мааны сиппит-хоппут кыргыттара сааскы күнтэн харахтара саатан умса туттан тураллара. Кинилэр бэйэлээхтэр ыаллары барытын кэрийтэлээн били бобуллубут, буортулаах кинигэлэри хомуйбут эбээһинэстэрин өрүү буоларын уурбут-туппут курдук толорон үтүөмсүйбүт дьүһүннэрэ быһыылааҕа. Баачырҕас саппыкылаах салайааччыбыт саҥата суох уһаты-туора хаамыталаабыта, онтон чуор күүстээх куолаһынан саҥарбыта: «Бу норуот өстөөхтөрүн кинигэлэрэ уонна тоҕо эрэ тута сылдьар маһынан анньылаабыта. Кулаковскай, Неустроев, Соппуруонап, Ойуунускай көрүҥ уонна Башарин диэн учуонай кинилэри хайҕаабыт кинигэтэ. Директор били маһынан үүнүүлээх алаас көп бугулун саҕа кумааҕы чөмөҕүн кэйиэлээбитэ. Кинилэр националист суруйааччылар. Директор бэрт уһуннук биһигини өйдөтө сатаабыта быһыылааҕа, кини эппитин туох баарын мин бу диэн магнитофоҥҥа суруллубут курдук өйдөөн сылдьабын диэтэхпинэ, ким да кырдьыктаммата чахчы. Маны да ааҕааччы өйдөөтүн эрэ диэн санааттан сааһылаабыт, тупсарбыт быһыым буолуо. Ол эрээри мин харахпар ол өрдөөҥҥү кутаа субу баар. Ону бар дьонум итэҕэйиэхтэрэ дии саныыбын. Мин бу норуот өстөөхтөрүн ааттанан хаалбыт суруйааччылары ааттарын тоҕо өйдүүр этибиний? Сэрии сылларыгар тулаайах хаалбыт оҕолору интернакка мунньан астарын астаан, ууларын мастарын дьаһайан, үксүгэр обургу уолаттары сүүрдэн илбээн-холбоон бэйэтэ билэринэн иитэлээн олорбут Кэтириинэ диэн эбээлээх этим. Кини килиэп уонна мохуорка табах иҥин иҥэн хаалбыт ытыһын сыта мин муннубар билигин да баарга дылы. Кэлин ити амарах тыа эмээхсинигэр эҥээрдэһэн улааппыт дьон көрсө түһэн миэхэ махтанар кэриэтэ сылаас өйдөбүллэрин кэпсээн гынааччылар. Оччоҕо Бу күн сириттэн суох буолбута ырааппыт эбэбэр махталым өссө улаатар. Эбэм үрдүкү кылаас уолаттарын олбу-солбу ыҥыртаан киллэрэн быыкаа хоһугар хаайан олорон кинигэ аахтаран истэрэ. Ол манньатыгар эбэм хайы-үйэ сиппит эр киһилии дорҕоонноохтук саҥаламмыт уолаттарга чып кистэлэҥинэн табах тартарара, килиэп уонна арыы сиэтэрэ. Наһаа таптаабыт суруйууларын эбэм «Тукаам били ким этэй, балыксыты? Былатыаны өссө аахпаккын ээ, эчи мин аҕабар дылы оҕонньор дии диэхтиир буолара. Маны таһынан биһиги бары таптыыр учууталлаах этибит. Николай Семенович Еремисов, Ойуунускай, Кулаковскай, Соппуруонап суруйууларыттан үксүн нойосуус ааҕан биэрэрэ. Киниэхэ тапталлаах учууталбытыгар улуу нуучча уонна төрөөбүт хаан-уруу литературабытыгар дириҥ тапталы, уларыйбат ытыктабылы иҥэрбитигэр хойутаан да буоллар, кини сырдык кэриэһигэр махтал тылларын этэр иэстээх этибит. Оҕолорум кытаатыҥ, таптааҥ, норуоккут литературатын, историятын, дьэ оннун-туойун булла диирэ хойут даҕаны улааппыппыт кэннэ учууталбыт барахсан хаччахай күтүр улахан төбөтүн лэкэччи туттан аа-дьуо иэҕэлдьийэ хааман күөхтүҥү сырдык сурунаалы кыбынан мичээрдээн киирэн кэлэрэ бу баар дии. Оччолорго эмиэ норуот өстөөҕө аатырбыт билигин бу мин аттыбар олорор сааһырбыт киһи саха үс реалист суруйааччыта уонна сырдатааччыта диэн кинигэ кинигэтэ эмиэ баар эбит. Саха тапталлаах суруйааччыларын кинигэлэрин суруйбут ыстатыйалардаах хаһыаттара өрөһөлөнө сытар чөмөҕөр өрүүтүн холуочук аҥаардаах сылдьар интернат совхоһа уоту даҕайбыта. Уот сэргээбит курдук күлүм гынаат, онтон туохтан эрэ симиттибиттии сыыгыначчы умайа сыппыта. Ону сөбүлээбэккэ били хаһыс да били киһи хас да сиргэ испиискэ уотун даҕайбыта. Биһиги көхсүбүтүн сааскы күн уота уоттуу сылытара, мин ол туран учууталбыт Николай Семеновиһы көрбүтүм. Ол арааһа кини норуот өстөөхтөрүн биһиэхэ тоҕо наар кэпсиирэй диэн мунаарбыт санаабар быһыылааҕа. Кини хараҕын симэн, халыҥ соҕус уоһун хам ытыран, төбөтүн иҥнэри туттан хамсаабакка турара. Учууталбыт сааскы мэник тыал онно-манна ыһан эрэр кутаа аттыгар оннук соҕотоҕун туран хаалбытын өйдүүбүн. Онтон бэттэх үгүс сыл ааста. Бэл биһиги сааһыран бардыбыт. Бу сиргэ элбэх саҥа айылынна, төрөөтө, үөскээтэ. Биир оччо суох буоллаҕа, умулуннаҕа. Ити курдук ааһар кэм-кэрдии сыллары, күннэри хам кууһан ыла-ыла история киэҥ далайыгар утааран иһэрдии. Иккис. Ол дьыл Бүлүү өрүһүттэн уонча көс кэриҥэ хоту Төбүрүөн диэн угут алаас сылгы саалын курдук үрдүк мөлдьөгөйүгэр дьоҕус эрээри биһиги санаабытыгар наһаа улахан сырдык түннүктэрдээх оскуолаҕа үөрэнэрбит. Биһиги үс-түөрт оҕо биэс биэрэстэлээх Кыһыл Сайылык диэн күөлтэн сылдьарбыт. Кыһын халлаан бүтэй турдаҕына дьиэбит хам тоҥмут аанын хаста эмэ төхтөрүйэн кэлэн анньан астахпытына тиэргэнтэн саҕалаан оскуолабытыгар сүүрбүтүнэн сүүрбүтүнэн барарбыт. Ардыгар ийэм тахсан тиэргэҥҥэ атааран соҕотох сэргэ курдук туран хаалар буолара. Оскуола этин курдук олуурун киҥнээх, дьүдэх остуорас дьахтар аһан абыраатаҕына, кылааспытыгар киирэн дөйө доҥмут чэрэниилэбит иһитин ириэрэр айдааныгар түһэрбит уонна кыаллыбатах дьиэтээҕи үлэбитин дьэ иннин ыларбыт. Ардыгар туох кистэлэҥэ кэлиэй, атын оҕо тэтэрээтиттэн устан сойботуу да баар буолара. Түҥ тыа оскуолатыгар оройуон кииниттэн учууталлыы тахсыбыт аҕалаах Анегина диэн наһаа муокас ааттаах кыыс пионер буолан тэтэрээтин биэримээри гыннаҕына эмиэ бэйэбит билэрбитинэн үөрэтэ түһэрбититтэн кэһэйэн аны көҥүл устар буолбуппут. Кини кылгас, чачархай, үрүҥ баантиктаах баттаҕын харыстыыра бэрдиттэн улгум оҕо буолбута. Анегина оччоттон ырыаһыт этэ. Ол эрээри кыра чуочайбыт кыысчааны аан дойдуга биллэр ырыаһыт буолуо диэн ким санаабыта баарай? Онно биһиги үтүөбүт-өҥөбүт суоҕа буолуо эрээри, син бииргэ үөскээбит буолан, киэн тутта саныыбыт. Уруок кэнниттэн хаалан «От Волги до Дона» диэн ырыаны кыһыны быһа сордообуппут. Биһиги нуучча кыыһа учууталлаах этибит. Мария Семеновна Капустина үһүс кылаас бөтөстөрүттэн элбэхтик аймаммыт ардыгар ытаабыт да буолуохтаах. Кини ытыыр да ытыыр эрэ ыллыыр биһиги онно кыһаллыбат дьон этибит. Ол эрээри Мария Семеновна дьикти киһи туймаарыах сыттаах чэпчэкитик чугаһаатаҕына эбиитигэр эн хатырбыт өһөс илиигин тутан ыллаҕына арыт алыс көрсүө оҕо буола түһүөхпүтүн баҕарар этибит. Кини ырыаҕа, үҥкүүгэ уһуйа сатыыра. Нуучча тылын уруогар улуу Пушкин, Лермонтов, Некрасов, Есенин хоһооннорун иэйэн, сырдаан, өйүттэн ааҕара, онно абылатан наһаа уһун уруок бүтэ охсубутун билбэккэ хаалар түгэннэр эмиэ бааллара. Ол эрээри сотору-сотору биир уһун синньигэс, өрүкүйэ сылдьар хап-хара куудара баттахтаах мааны баҕайы киһи хантан эрэ ыраахтан кэлэн биһиги учууталбыт аттыгар көнчөллөн олорор буолбута. Биһиэхэ киинэ олус. Сэдэхтик буолааччы. Ол киһити хороллон олорон бириэмэтин мээнэ ыыппатаҕа быһыылааҕа. Сотору Мария Семеновнабыт кый ыраах Кырыкый диэн сиртэн кэлэр-барар эбиитигэр эдэр бэйээт Степан Дадаскинов диэн эр бэрдигэр кэргэн тахсыбытын биһиги истэн эрэ хаалаахтаатыбыт. Нуучча кыыһа учууталбытыгар көҕүйбүт курдук күҥҥэ хаста да дьокулуоннанар уонна таҥаһын уларыттар Екатерина Федотовнабыт уонна биһиэхэ эмиэ саамай чугас үөрүнньэҥ Мария Кирилловнабыт субаҕай саллааттаан кэлбит кип-килэҥнэс лап-лаһырҕас уолаттарга эр-биир кэргэн тахсаннар биһиги соҕотохто сылдьыбычча сылдьан илиибитин соттон хааллыбыт. Иэдээн биирдэ буолла, арай Дьулаакыр соҕотох көтөх баҕайы Петр Петрович Жирнинскэй диэн учууталбыт кыһыннары чап-чараас бачыыҥканан таһыгар айан хаалла уонна бар дьонугар тоҕо эрэ бассабыык диэн ааттанан киэҥник биллибит Анегинаабыт аҕата предмети барытын үөрэтэр буолла. Кини биһиэхэ кытаанаҕынан аатырбыт киһи перемена бириэмэтигэр үлэ гынан кылаастары кэрийэр, көрүдүөргэ тахсыбакка кылааска турар оҕо тоһун тута ылар. Кини киирэн иһэр буолла да хонноҕун уһун атаҕын аннынан мэлис гынарбыт, арай Анегина элбэхтик түбэһэрэ. Биһиги оскуолабытыгар тоҕо эрэ икки муус маҥан куобахтары иитэн туруорар этибит, тыыннаах муннукпут диэн ааттыырбыт. Биир күн аймалҕан буолла, көрүдүөргэ тахсыбыппыт тураах уола Туруйа диэн киһи куобахтарбыт турар килиэккэлэрин өҥөйөн, биир сордооҕу атаҕыттан ыйаан тыраҥалатан таһааран баран баҕанаҕа сабыы оҕуста. Иккиһин харбаан ылан уйатын иһигэр ыбылы тутта. Бу баламат киһини ким да утары көрбөтө. Итирбит диэн буолла. Оччолорго итирбит киһи онтун көрдөрөөрү бөһүөлэги үргүддьү хаамара. Ити киһи күүһүнэн, харса суоҕунан манна аатырбыт киһи. Биир баар-суох мааны киһибитин илиитин тоһутан хаайыттан кэлбитэ. Онон онно-манна бэл Дьокуускайы көрбүт сүрдээх сайдыылаах киһи курдук дьон салла кэпсэтэллэрин истэрбит. Бу киһибит ол дойдутуттан кэллэ кэлээт, быһайын ыһыахха туора нэһилиэктэн кэлэ сылдьар киһини түҥнэри охсон түһэрэн баран соһо сырыттаҕына, Бүөтүр диэн кыым курдук сытыы оҕонньор эт сиэри тута сылдьар быһыччатынан ол кырыыстаах хаалтыһы быһа баттаан иэдээн тахсыбатах сураҕа иһиллибитэ. Хаайыыны билэр тэрилтэм, тугу гыныаххытый диэн бу киһи өрүү киэптиирин мин истэр этим. Биһиги кыра абааһылар маҕаһыыҥҥа биир эмит билэр киһибит кэмпиэт биэрээрэй диэн аалыҥнаһан тахсабыт, ким да ол күндү аһынан биһигини хадаҕалаабат. Ол да буоллар биһиги онтон арахсыбаппыт. Холуочуйбут Билэр да билбэт да дьоннорбут өрө-таҥнары аалыҥнаһалларын олус интириэһиргээн көрөбүт. Маҕаһыын иһиттэн тахсыбакка чаанньыктан сүүрдэн, куруускаҕа куттан баран улахан дьон бэйэ-бэйэлэрин күндүлэһэллэр, ардыгар охсуһан өрө тиргиллэн тураллар. Ол биһиэхэ көрүдьүөс. Мэтээллэрин, уордьаннарын кылгыраппытынан сылдьар уол уоту-ууну ортотунан ааспыт харса суох хааннара буорту буолбут эрэттэр маннааҕы тыыл күтэрдэрин сахсыйа түһэн биэрэллэр. Арай тыыл биир күтэрэ Мотуруос диэн хортуоппуй оҕуруот аһын үүннэриинэн дьарыктанар манна бэрт сэдэх идэлээх наһаа улахан оҕонньор итирэн баран уоһун эҥин араастаан туттар, хаһыытаан дэлби барар, оччоҕо киниэхэ ким да чугаһаабат. Мотуруос онуоха эмиэ эбии биир эмит эмэҕирэн турар остуолбаны тосту тардан ылан сүгэн кэбиһэн баран аҕыйах дьиэлэрдээх бөһүөлэги кэрийэр. Оччоҕо ким да таһырдьа быган былдьатыан баҕарбат. Арай биһиги кини хараҕар кыайан таба түбэспэт кыра дьон сэмээр батыһабыт. Онтубутуттан сүрдээҕин куттанабыт уонна тоҕо эрэ үөрэбит, киэн туттабыт. Ыһыах чугаһаатаҕына ыччаттар оһуохайга бэлэмнэнэллэр, биһиги дьукаахпыт Тайыла диэн куһаҕан харахтаах уонна наһаа үчүгэй чуор куоластаах эдэр киһи хас да хонук иннинэ күөмэйин оҥостор. Биһиги санаа саҥабытыгар мээнэ эппиэттээбэт, өссө улахамсыйбыт курдук туттар, ол аата эмиэ сүүрүк ат курдук бааллар быһыыта үһү. Ол ыһыахтарбыт икки күн устата бараллар, бастакы күн ааттаах бэртик саҕаланар, түмүктэнэр, оһуохай диэни онно истэбин. Ньурбаттан сылдьар уһун, дэлгэм былааты нээлбилии быраҕыммыт сааһыран эрэр дьахтар кэрэ намыын дьикти куолаһа билигин да мин кулгаахпар иһиллэргэ дылы. Иккис күн чэйтэн киэһэ арыгы уонна пиибэ атыыланар, онтон ыла алдьаныыс саҕаланар. Нэһилиэк нэһилиэгинэн эт сутуругунан киирсиитэ, туох Илиигэ түбэспитинэн тунайдаһыыта буолар. Били бэҕэһээ мааныларын ымсыыра көрбүт дьонуҥ бадараан хаан силик буолбуттарын сөҕө сиргэнэ көрөҕүн. Биһиэхэ онтон ордук көрүдьүөс суох дьонобут. Биһиги алаас бэртэрэ туруйа, моторуос, борооско өссө кимнээхтэрбит эрэ күннээн хаалаллар. Оо, биһиги буучугураспыт сэрииттэн тыыннаах эргиллибитэ буоллар, кими да чугаһатыа суох этибит. Нохолоор, улаата охсуҥ эһиги дэһэллэр. Биирдэ эмэ үөстэрэ тэстэн биһигини таба көрдөхтөрүнэ. Күһүн буолар, сайын барахсан биһиэхэ оҕус үрдүгэр ааһар айакка да оччотооҕу оҕонньоттор эрдэһиттэрин аны бугул көстүбэт буола хараҥарыар дылы ходуһаттан хойут тахсалларын, утута сынньата түһэр диэн суох, ону билбэт дьон. Сир тоҥон абырыыр, идэһэ өлөрүүтэ буолар, алаас ортотугар турар сылгы хаһаатыгар тыйдары, убаһалары үүрэн аҕалан өлөрөн сиһиктииллэр. Бу эмиэ биһиэхэ көрүдьүөстээх түгэн. Бүөтүр оҕонньор барахсан аргыый аҕай хапталдьыйан өрүү ыалдьар сиһин өйүү туттан лэкээ маска сылгы түөһүн кырбыыр киһи ахсын тиксибэт итэҕэли ылбыт киһи сиэринэн аа-дьуо үлэтин саҕалыыр. Биһиги кини сытыы баҕайы чохороон сүгэтигэр тарбахпытын лэп гыннаттараары ол соро. Бүөтүр бэйэтэ кулунчук курдук хап-харанан чоҕулуччу көрөн олорбохтоон баран бу дьон сатамматылар ээ көр диир налыччы баҕайытык. Кини биһиги кыракый ытыспытыгар ол күндү астан таммалатан биэрдэҕинэ сорукпутун сиппит курдук онно-манна ыһыллан хаалабыт. Биһиги оҕо сааспытыгар ити курдук кистэнэ, кирийэ сатаабыт курдук килбик үтүө кэрэ санаа дьоҥҥо баара. Ол эрээри кини тоҕо эрэ дьон дууһатын түгэҕэр сөҥмүт быһыылааҕа. Сэрииттэн, кураантан, тыыл кытаанах үлэтиттэн дьон дууһата тыйыһыран баран саҥа сымнаан сылыйан эрэрэ. Ол эрээри хабыр, аһыныгаһа суох санаа күүс дьон дууһатыгар өргө дылы олохсуйбута биллэр этэ. Кулун тутар биэс күнэ, 1953 сыл. Ол күн сарсыардаттан дьон санаатын билбит курдук хара буркун өрө тылла турбута, дьоннор күлүк курдук барыҥнаһан саҥата суох сылдьаллара, оскуола, кулууп, колхоз хонтуоратын үрдүлэригэр хара хаймыылаах кыһыл таҥастар таҥнары ыйаммыттара. Ити табах кир аһыы сытынан туолбут дьиэлэргэ дьон ыар аһыыга ылларан сукуһан олороллоро. Хара тэриэлкэ курдук араадьыйаҕа араастаан хачыгырыырын быыһыгар энэлгэн музыка иэйэрэ туойара, улуу сирдьит мэтириэтэ көстөрө. Били этэр бэстилиэнэй тыһыынчалара дьэ кэлэн эрдэҕэ, ону күүтэн иэдэйэ сылдьар киһи курдук кып-кыһыл харахтаах наһаа куһаҕан таҥастаах Маайа диэн мин билэр эмээхсиним сиргэ лаглаччы олорон саҥарда. Дьэ мантан инньэ хайдах туох олоруох уһун сордоохтор эбиппит буолла, маҕаһыынтан арахпат дьонтон туой арыгы көрдөөн иһэн итирэн абыранар киһи киһиэхэ эппэт куһаҕан хос аатынан эрэ биллэр оҕонньор кулук-халык тутунна. Күн бу тоҕо туурастаммакка турарый оҕолоор? Кэм да дьонтон кистээн ойуумсуйар сураҕа сураҕа иһиллэр үҥээччи диэн тараҕай оҕонньор бэркэ бэркиһээбит саҥата иһилиннэ. Сол, ону-маны лахсыйбакка сылдьыҥ. Маннык да күҥҥэ мин эһигини дьаһайар бырааптаахпын диэбиттии, өрүү кими эмэ соруйа сырыттаҕына сатанар эр киһи курдук Маарыйа диэн дьахтар ити бөлүһүөктэри саба хаһыытыыр. Биһигини оскуола оҕолорун линейкаҕа туруордулар. Күҥҥэ хаста да оннук туран кэнникинэн Эккээрэн да бардыбыт, ол ахсын сирдьит доруобуйата хайдаҕый туһунан иһитиннэрии оҥороллор. Эмиэ саҥата суох сөҥөн туруу саҕаланна, учууталларбыт харахтара кытарбыт, сирэйдэрэ хас да түүн аанньа утуйбакка буолуо дарбаччы испит, биһиги эмиэ ытыа эбиппит да харахпыт уута кэлэн быстыбат. Мин испэр кыһыйабын, бу үйэҕэ таммалыыр бэйэтэ ханна мэлийдэ диэн хараҕым уутун мөҥүттэбин. Уһуннук турдубут кыргыттар хайы-үйэ ытаһан ырааппыттар, абыраммыт барахсаттар. Онуоха эбии били бассабыыкпыт бэйэти уолаттар тоҕо ытаабаттар ээ диэбит курдук көрүтэлиир. Уһуннук турдубут, бэлиэр тиллэ охсубут күтүр улахан сахсырҕа көтөн тиийэн, самалыктаах түннүк тааһыгар саалынна уонна охто сытан мөхсөр тыаһа иһилиннэ. Итини эмиэ мин курдук кэтиэ ахан турбут күнү быһа аһыыр эрэ айдааннаах Дабыыт диэн уол күлэн ыгыһынна. Ону эрэ кэтэспит курдук онно-манна оҕолор күлсэ күлсэр саҥалара иһилиннэ, онуоха эбии били Дабыыты кэннигэр тэбэн сарт гыннардылар, аны охсуһуу буолаары ыксатта итинник хатамньыта суох, саҥата суох чуумпуран туруу кэһиллибитэ. Учууталларбыт бэрээдэги кэспит сирдьит суох буолбутун кэриэстээн саҥата суох сөҥөн туруу кэмигэр айдааны тарпыт хас да оҕону миэрэлээбиттэрэ. Дабыыт сордоох сааһа аҕа буолан оскуолаҕа нэһиилэ ылыллан сылдьара, онон кинини оскуолаттан устубуттара, элбэх астаах холхуоска балбаах таһыытыгар ыыппыттара. Ол саҕана бааһына ахсын ноһуому дэлэйдик киллэрэллэрэ. Дьон санаата түһэн, кута самнан дьиэлэригэр ыраах алаастарыгар тарҕаспыттара. Кэлин улаатан баран улуу сирдьит өлбүт ол кутурҕаннаах күннэргэ Москваҕа дьон дьону тэпсэн өлөрбүтүн туһунан истибиппит. Нуучча талааннаах поэта Евгений Евтушенко ол аймалҕаннаах күннэр тустарынан маннык суруйбут эбит. Напраслиной вождяние обессудим, но суд произошел в день похорон, когда шли люди к Сталину не по людям, а их учил ходить по людям он. Үһүс. Ол кэмтэн туһугар элбэх кэрэлэрдээх биһиги оҕо уонна күөгэйэр эдэр саастарбыт аастылар. Мин ардыгар бэйэм эрэ чуумпуга элбэҕи саныыбын уонна тоҕо эрэ ол санаабыттан үөрэр, бэл астынар курдукпун. Биһиги саастыы көлүөнэ дьон эмиэ мин курдук бэйэлэрин ааспыт олохторуттан астыналлара, үөрэллэрэ буолуо дии санаатахпына сүргэм көтөҕүллэр. Араас кэмнэр бааллара, ол аата араас дьон олорон үлэлээн аастахтара. Билигин даҕаны үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьар биһиги көлүөнэ ааспыт кэрчик кэмин улугуруу, застой сабардаабыт сылларынан ааттыыллар. Дойду экономикатын социальнай-культурнай сайдыытын тэтимэ барыта ону кэрэһэлиир дииллэр. Улугуруу, застой. Эмиэ дьикти тыллар. Сыыһа дьаһалта ардыгар ыгыы-түүрүү кэмигэр кырдьыгы көрөн туран муннарыы ухханыгар төттөрү түһүү, биир сиргэ туруу баара эбитэ буолуо. Оччолорго да син тиэтэйэр, үөрэр-хомойор үлэттэн дьоллонор курдук этибит эбээт. Ону мэлдьэһэ биһиги өйбүтүттэн сотор кыаллыбата буолуо бука. Үлэһит советскай норуот бүттүүнэ улугурбатаҕа, най барбатаҕа, хоро таспатаҕа, уопсай баайга чомполоммотоҕо курдук этэ дии. Сиэбит, аһаабыт, уорбут, алдьаппыт өттө билигин советскай суут иннигэр ыар эппиэти сүгэр. Олор кимнээхтэрий? Үрдүкү, орто сүһүөх салайааччылар уонна кинилэр хос моонньохторо. Кинилэр үлэһит норуот иннигэр кыһыл сукуна сабыылаах президиум остуолугар үтүөмсүйэ олорбуттара. Онтон киэһэ уонна түүн содур түөкүн олоҕунан олорбуттара. Ону ырыҥалаан, тус-туспа араартаан норуотун туспа тэйиччи сыҕайан история бас билиитигэр биэрэр сорук турар. Үрдүк күннээх алта, сэттэ уонна аҕыс уонус сыллар. Ким туруммутай сэрииттэн эмсэҕэлээбит норуот хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ, үлэһит норуот, ким туруммутай кырыс сири баһылаан дойдуга бурдук аһы дэлэтиигэ, үлэһит норуот, ким урут айхаллаабытай космоска советскай уол Юрий Гагарин тахсыытын, үлэһит норуот, ким баам тимир ыллыгын тэлгэтэн кэтит Сибиир иэнигэр сыыйа тардыбытай, Үлэһит норуот. Онно барытыгар өҥөлөөх үлэһит киһи туппут олоҕун дойду Европатааҕы, Орто Азиятааҕы, Сибиирдээҕи, Дальнай Востоктааҕы чаастарыгар таһаарбыт баараҕай социально-экономическай уларыйыыларын сөҕө-махтайа көрөҕүн. Сыллар буолбакка, үйэлэр муспут дьаптайбыт культуралара, историялара түмүллүбүт курдуктара. Биһиги партиябыт бүгүн этэр, экономика уонна политика сорох сүрүн хайысхаларыгар бытаарыылар, ардыгар наһаа түһүүлэр, халыйыылар бааллар диэн этэ диэн. Ити туһунан Улуу Октябрьскай социалистическай революция 70 сыла туолар юбилейыгар ССКП Киин комитетин генеральнай секретара табаарыс Михаил Сергеевич Горбачев ааспыт кэрчик кэмҥэ ленинскэй позицияттан партийнай түмүгү оҥорон турар. Ити барыта кырдьык. Литература сайдыытыгар нациялар сыһыаннаһыыларыгар айылҕа экологиятыгар үрдүнэн ааҕайымтыата суох барыта быһаарыллыбыт курдук туттуу дьаһаныы баара ол мэлдьэх буолбатах. Айылҕа экологиятын туһунан элбэх кэпсэтии барар. Ол биһиги республикабытыгар тыылга тылга, баҕа санааҕа сылдьар. Бүлүү, Амма уонна Улуу Өлүөнэ курдук кэрэ, баай айылҕалаах өрүстэр, ону сэргэ Төҥүлү, Мүрү курдук дьоһуннаах алаастар, сир уонна халлаан баарыттан айыллан, ыраас илгэлээх уунан сүүрдэ өҥсүйэ сытан, субу биһиги харахпыт ортотугар аҕыйах сыл иһигэр өлөр, уол ыалдьар турукка киирбиттэригэр долгуйбат, ыксаабат киһи баар дуо? Иһэр уубут оттоон иитинэн олорор алаастарбыт инники дьылҕаларыгар партийнай уонна государственнай органнар кыһаммыттара туохха көстөрүй? Биһиги республикабыт салалтата чахчы тулуурдаах, онтун күн бүгүҥҥэ дылы көрдөрө, дакаастыы олорор. Хойутун хойут ким да салалтаны үөҕүө суоҕа. Бүгүн норуот кэм эпоха хомуруллуоҕа. Бүтүн норуот авторитеттаах киэҥник биллибит суруйааччылар бу бу дьыалаҕа тоҕо сэниэлээхтик ылсыбаттарый? Арааһа биһиги суруйааччыларбыт син биир ким да өйүө суоҕа, таах эмиэ баппат аатырыахпыт диэн дьаарханаллар быһыылаах. Союзка Василий Белов, Валентин. Путин төһөлөөх хамсааһыны таһаардылар? Бюрократия, ньүдьү-балай дьаһаныы, бүгүҥҥүнэн эрэ олорор уларсык салайааччылар уочараттаах эрэннэриилэринэн төһөөҥҥө диэри астынан олоробутуй? Төрөөбүт сирбэр эргилиннэҕим ахсын алаастарын барахсаттар мөссүөннэрэ дьүдэйэн, кэхтэн иһэрин көрөбүн. Били гигантомания саҕана үс-түөрт учаастагы биир сиргэ чөмөхтөөн Кыһыл Сайылык диэн бэйэтэ да кэмчи ытыстаах алааска киһитин сүөһүтүн муспуттара. Алаас сирэ эмиэ киһи курдук, кинилэр кыахтара араас буолар, онтон сайдыы, олох хаамыыта түргэн. Урут сүүрбүт-көппүт күөх хонуубутугар, кырдалбытыгар иккилии-үстүү сүүс ынах сүөһү киирэр хотоннорун туппуттара. Сайынын туох да бэйэлээх тулуйан олорбот дойдута буолбута. Ыарыы арааһа турбута. Аны онтон тэйиттэхпит аатыран урут оскуола турбут үтүөкэн кырдалын кэбилээбиттэрэ. Билигин бэйэлэрэ онтон атахтарынан куотан ити эргин суох кэрэ айылҕалаах аатырбыт бөдөҥ соболоох күһүн-саас көтөр бөҕө мустар улахан мунду күөл диэн өлүөр кырыстаах алааска 400 ыанар ынах киирэр баараҕай комплексын тутаары аччарыһа сылдьаллар. Итинник алаастарын үтүөтүн уочаратынан тиэрэ тэпсэн күөх сэрбэйбэт, икки атах чугаһаабат гынаталыыр кыахтаах салайааччылар Үөһээ Бүлүү сопхуоска хас сылын ахсын кэриэтэ солбуһа үлэлииллэр. Оттон сис мэйигэ, хомустаах, кулуһуннаах, көмүс сирэ, угдаһар диэн урут биирдии бэйэлэрэ туспа холхуостар иччитэх кэриэтэ туһаныллыбакка сыппыттарын курдук сыталлар. Бүгүн барыта барыга бары харыстабыллаахтык сыһыаннаһар, туох ааспыт барыта чуолкайданар история уһун балаһа кэмэ араас куһаҕантан ыраастанар кэмигэр эмиэ наһаа түргэнник уларыйа охсон хаалбыт дьон телевизорга кэпсииллэрин, хаһыакка суруйалларын истэ ааҕа сылдьан көннөрү киһи быһыытынан сөҕө бэркиһии саныыгын. Аҕыйах сыллааҕыга дылы ыстакааннаах уунан күөмэйдэрин илиттэ-илиттэ хайҕаабыт киһибитин тэмтэриҥниир оҕонньор диэн хос аат биэрэ оҕустубут. Үрдүттэн Урут маннык этэ, мин оннук диэбиппин ким эрэ ылымматаҕа диэн ып-ыраас буолан хаалбыт дьон эмиэ үөрэтэр-такайар, киһини барытын эбээһинэстиир ыстатыйаларынан ааҕа-ааҕа эмиэ куттаныах, дьиксиниэх санаан киирэр. Бу саҥа уларыйыы, кэрэ кэми аҕалар кэтэһиилээх чаастар Итинник дьоннор хабыр илиилэригэр, халбархай дууһаларыгар, харам санааларыгар бас бэринэн эмиэ сүтэн, симэлийэн, ыалдьыбыт оҕо курдук дьүдэйэн, урукку олох сиэригэр, үгэһигэр, дьэбэрэтигэр төкүнүйэн киирэн хаалыахпыт дуо диэн санаа баар. Ити бэрт түргэнник, кылбардык уларыйа охсубут уонна наһаа тиэтэйэр дьонтон сэрэниҥ. Барыбытын кэм-кэрдии үөскэппитэ. Биһиги бука бары кини оҕолоробут. Биһиги бэйэбит кэммитигэр идеалбыт, сыалбыт-сорукпут норуоппут дьолун кэскилин туһугар дьоһуннаахтык, оттомноохтук үлэлиэх, айыах, ытык үрдүк иэстээхпит. Ааспыт кэми бэстилиэтин ыттаххына, кэлэр кэм эйигин буусканан ытыаҕа. Кавказ биир ытык аксакаала Гамзат Садаса тоҕо сэрэппитэ буолуой? Итиннэ кырдьык, олох муудараһа суох дуо? Төрдүс. Театрда деятеллэрин киин дьиэлэригэр дойду биллиилээх артыыстарын, драматурдарын, кириитиктэрин кытта көрсүһэр долгутуулаах үөрүүлээх чааспыт үүммүтэ. Кинилэр утуу-субуу туран тыл этэн барбыттара. Аныгы сиэринэн кылгастык, чуолкайдык. Бүгүҥҥү уларыта тутуу искусство уонна литература үлэһиттэригэр туруорар соруктарын туһунан. Манна ким тоҕо, хайдах саҥарар эбээһинэһин эрэ толорон дуу, эбэтэр бэйэтин иһиттэн сүрэҕин тылын этэр дуу диэн мунаарбаккын. Бу урут киинэҕэ, хаһыакка, сурунаалга элбэхтик көрбүт, аахпыт, ытыктыы сүгүрүйэр дьонуҥ советскай искусство дьиҥнээх маастардарын тыллара-өстөрө ураты да буолар эбит. Дойду билиҥҥи драматурдарыттан биир уһулуччулаахтара Гельман саҥардыы кыырыктыйан эрэр, мин тоҕо эрэ түбүк кырытыннаран эрэр киһитин курдук көрдүм. Өрүкүйбүт, хойуу баттаҕын тиэтэйбиттии өрүтэ анньынан тоҕо эрэ урут кутуллан турбут минеральнай ууну сып гыннаран ылан баран, талаан уонна государство диэн темаҕа биһигини кытта санаа атастаһар сиэринэн кэпсээн барда. Билигин сталинизм диэн термин айар эйгэҕэ үгүстүк иһиллэр буолла. Драматург бэйэтин этиитин итинтэн саҕалаата. Вы Ленин суох буолтун кэннэ талааны хамаандалааһын, үүрүү, үтэйии саҕаламмыта. Талаан норуот олоҕун эйгэтигэр бука барытыгар наада. Биһигини өр кэмҥэ пролетариат диктатурата буолбакка, ортоһуор талааннар диктатуралара дьаһайан олорбута. Дьиҥнээх талаан ханна эрэ бүкпүтэ. Биһиги дойдубутугар талааны кэнэйдиир кэмнэригэр арҕаа талааны өрө туппуттара, ол түмүгэр билигин кинилэр сайдыы өттүнэн ырааттылар. Ким куһаҕаннык үлэлээччи харса ньуура суох үлэһити көлөһүннүүр, ол аата социалистическай баттабыл, эксплуатация олохсуйбута. Дьиҥнээх талаан хаһан хаһан да кириитикэттэн куттаммат. Ортоһуор эбэтэр сыста түспүт уларсык талаан кириитикэттэн уот курдук чаҕыйар. Уонна ону ситиһэ ситиһэ сатаан хобу-сиби араас куһаҕаны оҥорорун кэрэйбэт. Дьиҥнээх талаан кириитикэни туһанан, иннин диэки хардыылыыр. Өскөтө мөккүөр ньүдьү-балай эбэтэр быстах талааны кытта барар буоллаҕына, хайаан да эйигин политикаҕа сөрүү көтүөҕэ уонна муомахтаабытынан барыаҕа. Оттон дьиҥнээх талааны кытта мөккүөр сайдыыны муударай толкуйу кытта аргыстаһыа. Өскөтүн бүгүҥҥү уларыта тутуу талааҥҥа сыһыан урукку стилин уларыппатаҕына дойдуга уларыйыы тахсыа суоҕа. Ити курдук дьиҥ кырдьыгынан ааспыты бүгүҥҥүнү сарсыҥҥыны кэпсээтилэр. Онно киһи чахчы кулгааҕа хараҕа аһыллар, долгуйар, толкуйдуур тылларын иһиттибит. Билигин олох кырдьыгын кини хара уонна сырдык өҥүн күнүстэн түүнү араарар курдук суол суол дьаарыстыыр кэм үүннэ. Өскөтө оннук үтүө кэм тосхойбут буоллаҕына, бука бары харабытын ньыппарынан чиэһинэйдик үлэлиир кэммит эмиэ кэлбит буолуохтаах. Ол отутус алдьархайдаах драматическай сыллар дуорааннара субу соторутааҕыга дылы иһиллэрэ баара эбээт. Билигин ол ханна эрэ кирийдэ, арааһа эмиэ бэйэтин кэмин кэтэһэр быһыылаах. Ол кэм аны кэлбэтэр ханнык. Биһиги оҕо сааспытыгар сүппэт-ааспат гына иҥэн сылдьар саха норуотун бастакы суруйааччыларын, учуонайдарын кинигэлэрин ыйыстыбыт уол уодаһыннаах кутаалар суостара сойбуттара ыраатта. Дойду үрдүнэн ааҥнаан ааспыт трагедия бэл бу биһиги дьоҕус саха норуотугар улахан эмсэҕэлээһини аҕалбыта. Улуу Ленин төлөннөөх соратниктара Е. Ярославскай, Г. Петровскай, С. Орджоникидзе иитилээн таһаартаабыт саха бастакы революционердара, партийнай советскай кадрдара, интеллигенцията репрессия тимир ытыһын дьүүлүгэр турбуттара. Историктар алта сүүстэн тахса саха норуотун бастакы үөрэхтээхтэрэ, өлбүттэрэ уонна сүппүттэрэ диэн этэллэр. Оттон ааспыт уһун кэм устатыгар дьылҕалара сарбыллыбыт үйэлээх саастарыгар сонорго анаммыт төһөлөөх элбэҕий? Кинилэр тустарынан биһиги историктарбыт, суруйааччыларбыт, учуонайдарбыт улуу Москва деятеллэрин курдук хорсуннук уонна кырдьыктаах сытыы тылынан тоҕо суруйан испэттэр, кэмэ кэлэ илик дуо? Үгэспитинэн кэтэнэбит, сэрэхэдийэбит, ол уораан тымныынан аҥылыйар түүнүктээх сыллар ыар ааннарын аһа баттаан сырдыгы уонна сылааһы киллэриэххэ баара. Оннооҕор биһиги көлүөнэ дьон А. Кулаковскай, Неустроев, А. Сафронов, П. Ойуунскай айымньыларын үгүстэрин билбэт билбэппит. Ол 50 сыллар саҥаларыгар норуот тапталлаах суруйааччыларын уонна учуонайдарын кинигэлэрин күл-көмөр гыммыт мэҥиэстибит кутаалар онон эрэ астымматахтара. Ол кутаалар биһиги көлүөнэ кэлэр кэскилин бүтүн саха норуотун үүнэр-сайдар силиһин лабаатын кытта салаабыттара. Биһиги көлүөнэ Г.П. Башарин, И.М. Романов, Д.К. Сивцев, Н.М. Заболоцкай, Г.М. Туралысов, Д.П. Д.П. Попов курдук саха бастакы интеллигенциятын чулуу представителлэрэ диэн кимнээхтэрин билэр, ааҕар лекцияларын истэр, айар үлэлэрин көрөр дьолго тиксибиппит. Кинилэр ол сыллар тимир тыҥырахтарыттан мүччү көтөн тыыннаах хаалан саха норуота сырдыкка үүнүүгэ сайдыыга утаппыт курдук таластаҕа. Ол иһин үтүө дьылҕалаах аҕа доҕотторбут эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Бу ааттаммыт дьоннорбуттан бэрт ахсааннаахтара билигин да биһиги ортобутугар айа үлэлии сылдьаллара бүттүүммүт үөрүүтэ эбээт. Бу мин аттыбар олорор 76 саастаах. Күн-дьыл силбигин, мууһун, толонун эрдээх төбөтүн аһаран биэрбэккэ көрсүбүт Георгий Прокопьевич Башарин олоҕун уустук дьылҕатын айар үлэтин туһунан биһиги тугу билэбитий? Ону бэйэтэ хойут суруйан ыччакка кэс тылын этиэ дуо? Эбэтэр кимиэхэ эмэ бу талааннаах киһи сылдьар диэн оруоллуу көрөн, бүөмнээн налыччы кытаанах режимнээх сыралаах үлэтиттэн босхолоно түһэн кэпсиэ дуо? Билигин 12 сааһыгар сылдьар биир ытык кырдьаҕаспыт народнай суруйааччыбыт энтузиаст краеведпыт Суорун Омоллоон Чөркөөхтөөҕү Суоттуга саҥа тэрийэн эрэр норуоттар доҕордоһуулар музей комплексыттан ол быыһыгар суруйар-айар былааннарыттан чорботон бэйэтин туһунан туох эмэ үйэлээҕи саха ыччатыгар анаан суруйуо дуо? Бу икки киһи тапталлаах норуоттарыгар элбэҕи биэрбит уонна биэрэ сылдьар дьон буолаллар. Биһиги онон астыммакка арай итинник боппуруоһунан эрийэн турдубут дии. Оччотугар бу икки киһиэхэ мин эн тускунан суруйа кэллим диэн көтөн түһэр хорсун өссө ону ааһан баламат дьон баар, баар дуо? Биһиги көлүөнэҕэ уустук соруктар тураллар. Биһиэхэ ааспыты, олохпут үчүгэй уонна хобдох өттүн умнар быраап бэриллибэт. Ол аан бастаан историяны кырдьыктаахтык чөлүгэр түһэрии. Уларыта тутуу кэмэ биһиги көлүөнэҕэ уустук соруктары туруорда. Бу мин аттыбар олорор киэҥ былааннаах үлэтин түбүгэр сылдьар киһи биһиги норуоппут баай уонна уустук дьылҕалаах историятын тыыннаах туоһута. Кини киһи быһыытынан ааспыт эрэйэ-муҥа, айымньылаах уонна мэлдьи охсуһуулаах олоҕо биһиэхэ кэлэр көлүөнэҕэ ыччакка үйэлээх дьоһуннаах холобур. Ол кэмнэрэ. кэмнэргэ олоҕо суох репрессияҕа түбэспит үүрүллүбүт үтүрүйүллүбүт быһата бар дьоно норуот өстөөҕө диэн ааттаан киэр хайыспыт соҕотоон хаалларбыт дьон биһиги кэккэбитигэр бүгүн үлэлии айа сылдьаллар оттон кинилэри репрессия кутаатыгар анньан тыллаан биэрбит бэйэлэрин сэргэх иэстэрин чиэстээхтик толорбут дьон эмиэ биһиги быыспытыгар кыбыллан сылаастык нуһараннык урут дэлэй олоххо тэриммит далбар олохторугар сыталлар утуйаллар быһыылаах. Бүгүн бу икки киһи кимнээхтэрин, кинилэр уустук дьылҕаларын туһунан норуот билиэн баҕарар. Киин бэчээт үтүөкэн холобурунан личноска сүгүрүйүү сиэртибэтэ буолбут үтүөкэн дьоммут революционердар, советскай партийнай үлэһиттэр, наука, искусство, литература деятеллэрин олохторун бүгүҥҥү ыччат билиэн баҕарар. Ол кэлэр көлүөнэлэри иитиигэ үтүө көдьүүһү сабыдыалы оҥоруоҕа. Бэһис. Онон эдэр талааннар тустарынан дьоһуннаахтык толкуйдуур кэммит кэлиэн сөп буолла. Биһиги литератураҕа ытыктабылбыт бэрт кыра эрдэхпититтэн саҕаламмыта. 60 сыллар ортолоругар литератураҕа дьоҕурдаах ыччат элбэх этэ. Кэпсээннэри, хоһооннору суруйаллара. Элбэх талаан сиидэлэнэн, тарбах быыһынан саккыраан хаалбыта хомолтолоох. Кэмигэр үтүө өйдөбүлү өйөбүлү истиҥ тыл истибэккэ буомурбут эбэтэр дууһаларын аймалҕанан аһыы уунан сайҕаары онно убанан эдэркээн саастарыгар эчэйбит талааннар элбэх этилэр. Альберт Бүлүүйүскэй, Варвара Потапова, кинилэртэн аҕа саастаах Дмитрий Дыдаев бэчээттэммэтэх хоһоонноро ханна тиксибиттэрэ, ким илиитигэр киирбиттэрэ буолла. Суруйааччы дьоҥҥо суруйар идэ ньыма туһунан этэр-саҥарар уустук, киһи сүбэни-соргуну олох араас өрүттэригэр анаан туһаныан сөп. Ол наада даҕаны. Оттон маннык суруйар баҕайыта диэн ханнык киһи тыла тахсан атын суруйааччыга соҥнуон сөбүй? Мин ким эрэ көһүүнэн көһүүнүн көрдөрөөрү хомуруйаары гыммаппын. Биһиги эдэргээн эрдэхпитинэ Семен Петрович Данилов улахан поэт уонна кэрэ дууһалаах киһи быһыытынан өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр иҥэн хаалбыта. Кини туһунан билэр да билбэт да дьон үтүөтүк суруйдулар, ахтыылара бэчээккэ таҕыста. Ол махталлаах дьыала. Биһиги сорохтор кини көмөтүн, сылаас сүрэҕин суоһун ситэ туһаммакка хаалбыппыт олус хомолтолоох. Ол кини эдэр, айар суруйар ыччакка биир тэҥ амарах сыһыан этэ. Кини ордук чорбото саныыр эдэр талааннарын өрүү харысыһа наада буоллаҕына көмүскэһэ сылдьар киһи этэ. Эдэр киһи алҕаһа сыыһата тустаах бэйэтин эрэ ночоото буолбатаҕын өйдүүр кыраҕы мындыр аҕа доҕор бэрт дэҥҥэ көстөр. Киһи алҕаһаабыт буоллаҕына, ону эбэн сабан, онтон быйаҥҥа тиксибит курдук үөрэр-көтөр дьон суох буолбатахтар. Оттон Семен Данилов үтүө алгыһын аргыс гынан айар үлэ сындалҕаннаах айанын аартыгар киирбит элбэх. Олор билигин үгэс, үгүстэрэ дьиҥнээх суруйааччы буоллар. Холобур, Выдалан дьикти сааһа хайдахтаах кэрэ аахтах ахсын өрүүтүн эдэр саас күп-күөх сытынан сайа тыына сылдьар айымньыный. Оттон сыарҕалар бытаарбыт өттүлэрэ бэҕэһээҥҥэ дылы эдэр аатыра сылдьан аны бүгүн кырдьаҕастар ахсааннарыгар анньыллан хааллылар. Онон эдэр да билиммэт, кырдьаҕас да аахсыбат дьонноругар кубулуйдулар. Эдэр суруйааччылар мунньахтара буолбут суруйааччылар түмсүүлэрэ пленумнара ыытыллыбыт сураҕа иһиллэр. Олорго хайаларыгар даҕаны бу киһи кыттыыны ылбат. Оннук айар үлэһит бүттэҕэ ол. Кырдьыгы этэллэр, литератураҕа элбэх киирэр, ол иһиттэн бэрт ахсааннааҕа суруйааччы буолар диэн. Ити олох кырдьыга. Ол быыһыгар биһиги дьиҥнээх талааны түһэрэн кэбиспэппит дуо? Ити туох ити тугу этэрий? Биһиги сахабыт литературатыгар эдэр дьоҕурдаах ыччаты кытта боччумнаах үлэ өр кэмҥэ барбатаҕын туоһута. Баҕар бу санааны кытта сөбүлэһиэхтэрэ суоҕа, бачча-оччо киһини үүннэрдибит диэхтэрэ, кинилэр истэригэр активнай позициялааҕа төһөнүй, сойуус чилиэнэ буолан баран хайдах үлэлиир суруйааччыный чуолкайдыахха баар этэ. Ол да гыннар хайдах үлэлиир суруйааччытын чуолкайдыахха баар этэ. Ол да гыннар биһиги көлүөнэ сэрии кэннинээҕи суту-курааны дьыбары да иллэһэн туораабыт буолан харса суох туҥу этэ. Харса суох туҥ этэ. Элбэх биир саастыылаахтарбыт ити этэн аһарбыт суппутугар тымныыбытыгар тумнастан быстан эрдэ ииннэммиттэрэ. Онно били этэргэ дылы айылҕа сиидэлээн өлбөт үөстэммит ыччаттара балачча эмэ тыыннаах тыыппалаахтарабыт дэммиттэрэ төрөөбүт литератураларын күөх чээлэй ходуһаларыгар киирээри сабыылаах күрүө анныгар мустубуттара онно көрдөхтөрүнэ суруйааччы убайдарбыт миинэн кэлбит хаҥыл даҕаны сытыары да быһыылаах уонна эмис да быста да ырбыт да аттара мэччийэ сылдьаллара. Биһиги эрэйдээхтэр миинэн аҕалбыт аттарбыт ырыган күөҕү эрэ хабыалаатахтарына өл эрэ хаптахтарына салгыы сындалҕаннаах айаны тулуйар кыахтаахтара. Сорохторбут аттара аара суолга быралыйан охтон иччитэ суох биһигини батыһан кэлээхтээбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕа буолуо ытыктыыр киһим улахан поэт Семен Данилов 75 сааһа туоларынан сибээстээн хоһоон суруйбутум эдэр коммунист хаһыакка бэчээттэммитэ. Онтон тиһэх өттүн эрэ аҕалыым. Оҕочоос, одьунаас эрдэхпинэ ууммут илииҥ сылааһа билиннэ, суохтуур да эбиппит эйигин суолбут ыраатта, тибиилэннэ, арай ый туналы сырдыгар аргыый үүннэрэ тыаһааннар иччитэ суох уһуу аттар иҥэрсийэ хаамсаллар. Ити аттар иччилэрэ хотокулар эдэркээн саастарыгар нэксиэлээх, утарсыылаах айаны тулуйумналар, ыарыыга, үгээргэ ылларан аара хаалаахтаабыттара. Кэлин кинилэри тоҕо эрэ сүппүт көлүөнэнэн сүрэхтээбиттэрэ. Ол эрээри биһиги бу күн сириттэн бэйэбит сүтүөхпүтүгэр дылы кинилэр ааттара бар дьонноругар төрөөт, сүүрбүт алаастарыгар ахтылла, кэриэстэнэ туруохтара. Биһиги бүгүҥҥү олохпут киһи таласпат, ымсыырбат эндирдээх олоҕо. Билигин итинник буолар олох сайдыытын сокуона быһыылаах дьулуһуу уонна утарсыы олоҕу дэлэҕэ да улуу өрүскэ дьүөрэлии тутуохтара дуо ол аата өрүүтүн өксөйө айан күүһү уонна болҕомтону түмүү бүгүҥҥү бутуллуу мээнэҕэ буолбатаҕын өйдүөххэ баар дии саныыбын литератураҕа уонна искусство социальнай ис дьиҥин сыыйа-баайа эһиэхпит художниктары норуокка үөскүүр процесстары чинчийиинэн дьарыктанар дьоҕурдарын суох гыныахпыт литература театр киинэ киһи аймахха саамай түктэри быһыылары көрдөрүөхтэрэ, арбыахтара. Биһиги киһи өйүгэр-санаатыгар күүһүлээһини, садизмы, биир тылынан эттэххэ, быдьар майгыны-сигилини тарҕатар художниктары бары өттүнэн өйүөхпүт. Государство салалтатыгар биһиги бутууру үөскэтиэхпит диэн Советскай Союһу утары сэрии доктринатын оҥороругар ЦРУ ШВ А. Даллес өссө 1995 сыллаахха эппит эбит. Бүгүн ити бутуллуу биһиги тиэргэммитигэр киирэн, дьиэбитин-уоппутун сутуйан эрэр буолбатах дуо? Эрдэттэн барыта өйдөөхтүк, ырааҕы да кынчыаттаан оҥоһуллубут эбит дии саныыгын итини ааҕан баран. Хайа баҕарар көлүөнэҕэ олох бэйэтин уустук кроссвордарын туруортуур, арай ону эн эрэ табатык быһаарыахтааххын. Ити история хас көлүөнэ ахсын туруорар тоҥуулаах суола. Ол иһин бу бутуур бутууртан, чуолкайын, сымыйаттан кырдьыгын, хараҥаттан сырдыгын эрэ тала таба көрө үөрэниэхтээхпит өрүү даҕаны. Олох араас көстүүлэрин иһиттэн аҥаардас үчүгэйин, туһалааҕын эрэ оруу сатааһын чэпчэки суолунан барыы, олох утарсыыларын итэҕэтиилээхтик, умсугутуулаахтык ойуулааһын күн бүгүн наада кэмэ тирээтэ. Күннээҕи үөрүүнэн-хомойуунан үлүһүйүү биһигини сыыһа суолга үктэннэриэн, ааҕааччыбытын мунаардыахпытын, бутуйуохпутун эмиэ сөп. Быыллаах, хойуу туманнаах тэргэн айан суолунан иһэр массыына бэрт түргэнник атын массыынаҕа кэтиллиэн, аварияны оҥоруон, өрүттүбэт гына саахалланыан сөп. Ол кэриэтэ бүгүн тахса турар бутуурдаах уларыйыылар общество олоҕун дэҥниэхтэрин, өтөрүнэн өрүттүбэт гына эчэтиэхтэрин сөп. Дьэ ол иһин суруйааччы олох быыла, күдэнэ хаптайбытын кэнниттэн олох кырдьыгын эрэ таба тутан, үйэлээҕи айан хаалларар ыра санааны чопчу соругу туруорунуохтаах. Суруйааччы күн бүгүҥҥү миинэр миҥэтинэн, көлүнэр көлөтүнэн бэйэтин норуотугар дьиҥнээх туһалаах көмөтүнэн публицистика жанра буолар ордук табыгастаах дии саныыбын. Ити хоһоону айааччыларга эмиэ сыһыаннаах. Бүгүҥҥү барыта бары олуурдаах, киһи киһиэхэ сыһыана үбүнэн-харчынан мээрийдэнэр тыйыс кэмигэр ордук бэйэбит дьоҕус норуоппут туоххаһыйар, ыктарар, социальнай өттүнэн итэҕэстик сананар күнүгэр-дьылыгар суруйааччы ааттаах дьон өрүү кинини кытта бииргэ сылдьыыбыт, өй-санаа өттүнэн өйөбүл буолуубут наадата тирээтэ. Куорат курас уулуссалара эбэтэр хонтуораларын уһараҥнара айар үлэһиттэргэ улугурууттан, курастайыыттан туоххаһыйыттан уратыны биэриэхтэрэ суоҕа. Төрөөбүт норуота тугунан тыынарын, бүгүҥҥү олоххо муударай сыанабылын, кэлэргэ ыллыктаах санааларын истиэххэ, бэйэ норуотуттан уһуйуллуохха, үйэлээххэ, үчүгэйгэ, үрдүккэ. Айар командировкалар улун кус тумсун быктаран уу үрдүгэр күөрэйэн салгын ыларын кэриэтэ биһиэхэ күндү түгэннэри бэлэхтээн ааһыахтаахтар. Айар үлэнэн дьарыктанар эдэр киһи дууһата олус уйан, намчы буолар. Кини олох бары ыарахаттарын чэрэ суох сыгынньах, тастыҥ дьайыыттан олус ыарытыган сүрэҕинэн эрэ ылынар кыахтаах. Дьэ ол олох туруорар моһоллорун ардыгар иитиллибит көстүбэт кылыылаах айаны сатаан тумнубакка охтор, эндиргэ оҕустарар түгэннэрэ үгүс буолар. Оннук дьылҕаламмыт бэйэбит саастыы көлүөнэ ыччаттарбытын бэрт элбэҕи билэбит. Дьиҥнээх айар хомуһуну дууһаларыгар олохсуппут үөрүнньэҥ уонна оҕо курдук хом түһэр аһаҕас майгыннаах Альберт Бүлүүйүскэй, Варя Потапова, Дмитрий Дыдаев, Проня Еремеев, Николай Гуляев уонна да атын өрүү эдэр мөссүөннэр биһиги харахпытыгар субу баардыы көстө сылдьаллар. Сүппүт көлүөнэ испииһэгин бүгүн 40-тан тахса самныбыт, тостубут хас биирдиилэрэ хатыламмат уратылаах талааннарынан толоруохха сөп. Оттон кинилэр ситэ ыллаабатах, толору кэпсээбэтэх төрөөбүт норуоттарыгар дубук бэрсибит, көтөн иһэн охтубут кэриэстэрин ким толорон биэриэҕэй? Суох, бэйэлэриттэн атын ону ким да ситэрэн биэрэр, чөмөччү уунар кыаҕа суох. Ити буолар саха норуота хаһан да толоруммат ночоото. Манна кими буруйдуохха сөбүй? Бэйэлэрин ааспыт олоҕу Арай инникитин талааны харыстыахха, араҥаччылыахха диэн тыллар бу тыллар буолбатах сырдык да сырдык кубалар күдээринэ киһи болҕомтотун тардыбат өлбүт тылларга эрэ кубулуйбаталлар. Тиһэхпэр мин Сүгэ олуга диэн саҥардыы соҕус хомуйа сатыыр лоскуй кэпсээннэрим хомуурунньугуттан Толстой уонна саха эмээхсинэ диэн кэпсээммин эһиги болҕомтоҕутугар тиэрдэбин. Мин бу дьиэ модьоҕотун хаһан атыллаан тахсан барбыппын билбэппин. Суол саҕалана илигинэ барыахтаах, тиийиэхтээх сирин бүүс-бүтүннүү иннигэр диэн илиҥҥи норуоттар муударай өс хоһоонноро баар. Ол тиэргэнтэн тахсыахпыттан мин өрүү айанныыбын. Санаабыт сирбэр тиийиэм ыраах-тараах диэн бэйэм бигэтик саныыбын. Оттон төрөөбүт, бастаан хаампыт тиэргэним арааһа сүүрбэттэн тахса төгүл көҕөрөн, хагдарыйан кыһыны дьоҕус түөһүгэр көтөхтөҕө, бэйэтин курдук чуумпутук им-дьим сыта, им-дьим сытан сыа хаары уулларан эмиэ нарын күөҕү тылыннардаҕа. Тукаа маны хаһан кэлиэҥ буолла? Сорох баҕар эбэм эрэйдээх сүүспүттэн сыллаан ылбыта. Бэйэҕин харыстана сырыт, эбэм бу сир үрдүгэр суох, кинини бэл билэр ахтар киһи да аҕыйаатаҕа буолуо. Арай миэхэ кини эппит бүтэһик тыллара ууннар, ууннары тардыллыбыт сырдык далаһа буоланнар иннибэр иһэн сэрэтэр курдуктар. Бэйэҕин харыстана сырыт. Сахам үөрэҕэ суох кырдьаҕас дьахтара улуу Толстойу хаһан да аахпатаҕа, оннук киһи баара диэн өйүгэр да оҕустаран көрбөтөҕө чахчы. Оттон нуучча муударай да муударай оҕонньоро эппит эбээт: «Бэйэҕитин харыстаныҥ, бастаан бэйэҕит тускутугар оччоҕо бар дьоҥҥо элбэх кэрэ бу сир үрдүгэр хаалыаҕа» диэн. Саха алааһын биллибэт бүрэ эмээхсинэ уонна аан дойду биир сүдү киһитэ. Тугунан эрэ кинилэр чугасаһар уонна маарыннаһар эбиттэр. Күндү биир идэлээхтэрим, түөһэйэрэ чугаһаабыт эбэм эмээхсиннии эттэхпинэ, бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, оттон улуу Толсойдуу саҥардахпына оччоҕо бу сир үрдүгэр элбэх да элбэх кэрэ хаалыа турдаҕа. 1988 сыл. Сырдык чараҥ аар хатыҥа Киһи буоллун, дьол ыллыгын таба үктээрэй диэн кыһанаар, түбүгүрэр дьоммутун биһиги сыаналаабат, өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр чугастык туппат төбөттөр этибит. Үөрэммит, иитиллибит далырым томторугар тиийдэҕим ахсын соҕотоҕун өр да өр туруохпун, ааспыт ол кэрэ, хаарыан сааскы киэһээлэри күөх мутукча быыһынан тыгар сытыы сардаҥалардаах намыын сарсыардаларын ахтан ылыахпын баҕарабын. Оччоҕо бииргэ үөрэммит оҕолорбун, оһох оттооччуттан учууталларбар тиийэ биир-биир харахпар ааҕа көрөр курдукпун. Оннук өрүү эдэр, чэгиэн мөссүөннэрэ харахпар хатанан хаалбыттар. Кинилэргэ мин олохпор босхо, харда манньа эрэйбэккэ утары ууммут өҥөлөрүн иһин махтал тылларын иһиллэр гына этиэхпин баҕарабын. Ол эрээри биһиги тоҕо эрэ этиһэргэ, иирсэргэ дэбигис тиксибит түгэммит буолан хаалааччыбыт. Махтанар, истиҥ сылаас тыл этэргэ өрүү хойутаабыт эбэтэр таһыччы умнубут аатыран иһээччибит. Ол баар биһиги иэдээннээх үгэспит. Биирдэ саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлэн дойдутугар учууталлаан эрэр кыра эрдэхпиттэн көрөр, эбэбин үтүктэн өрүү Болуодьанан ааттыыр киһим нуучча тылыгар диктаҥҥа икки сыананы туруорбутун иһин тэтэрээппин ылан хайа тардан кэбиспитим. Арааһа, бэппин, учууталтан куттаммаппын диэн бииргэ үөрэнэр оҕолорбор көрдөрүөхпүн баҕарбытым быһыылааҕа. Болуодьаттан тоҕо да куттаныахпыный? Кини биһиги күөлбүт уҥуоргутугар олорор, көрдөххө тобус тоҥ нуучча, аҕыйах сыллааҕыта дылы интернат уолаттарын ыһык лэппиэскэлэрин аара тоһуйа быдьаан сиир, ыаллар кууруссаларын ытынан туттарар Мэник Болуодьа билигин учуутал аатырбытын иһин киһи билэр киһитэ этэ буоллаҕа дии. Кини ийэтигэр эмиэ тобус-тоҥ уһун, хап-хатыҥыр эмээхсиҥҥэ элбэхтик атаахтаабыт киһибин. Эбэм киниэхэ ыытар кэһиитин тастым ини, таспатым ини. Онон эргиччи бэйэ киһитэ этэ бу учуутал үрдүк үөрэхтэммит Владимир Петрович. Владимир Петрович аҕыйахта үктэнээт кэлээт. Холбуттан уһулу тардан туруораат кылаас аанын диэки дьулурутта, уһун көрүдүөрү үктэниэхтээх сирбэр үктэннэрбэккэ директор диэн суруктаах хоско тэлэкэччитэн киллэрдэ. «Бу киһигитин дьаһайыҥ» диэт тахсан барда. Тугу эрэ суруксуттуу олорбут директора тыйыһынан аатырбыт киһи этэ, миигин атахпыттан оройбор диэри өрө одуулаан таһаарда. Болуодьа мин эбэбин өрүү эбээ диэччи, аны киниэхэ этэн биэрэн эбии тос мааскабын ылларан турар. Онтон ыла Болуодьабар өстүйэр, өрүү кини кылыытын кэтиир буолан бардым. Бу акаарыҥ баар Болуодьалаах оттунар мастара, иһэр уулара быстыбытын иһиттэрбин эрэ испэр сэтэриибин, аны кэһиини сүгүн саҕан илпэппин. Сыллар ааспыттара. Биир күһүн Судьуунаптар Болуодьалара кэргэн ылбыт үһү диэн сурах тарҕанна. Сарсыарда хаһан кырыата ууллан илигинэ тоҕо эбитэ буолла, булуус ампаарыгар ыттан турдум. Судьуунаптар олорор томтордорун диэкиттэн чараас, тумул тыаны быһа түһэр ыллыгынан маҥан аты сиэппит Владимир Петрович иһэрэ. Ыҥыырдаах ат үрдүгэр намылыйбыт үрүҥ былааты халтан уһун сонун таһынан түһэриммит эдэр дьахтар олороро. Аттаах дьон букатын чугас кэлбиттэрэ. Мин турбутум курдук турбутум. Тоҕо эрэ ыҥыырга олорон иһэр кыраһыабай эдэр дьахтартан харахпын араарбатаҕым. Кинилэр итинник ааһа турбуттара. Мин харахпар билигин да ол маҥан аты мииммит эдэр дьахтар кэрэ мөссүөнэ көстөн кэлэр. Ити биһиги учууталбыт Галина Андреевна өссө да ситэ бүтэрэ илик институтун үөрэҕин салгыы айаннаан эрэрэ. Владимир Петрович биһиги кылааспытыгар салайааччынан ананан онуһу бүтэриэхпитигэр дылы үлэлээбитэ. Оттон Галина Андреевна Седалищева-Судинова оскуола аанын сабыахпытыгар дылы нуучча тылыгар үөрэппитэ. Ол бүччүм саха алааһыгар далырбыт толору дьоллоох томторугар мустубут оҕолору Галина Андреевна улуу Пушкин, Толстой, Чехов тылларыгар уһуйбута. Кини үрдүк культуралааҕа, ирдэбиллээҕэ биһигиттэн эрдэттэн бэйэ бэйэ бодобутун тардынарбытыгар биир-биэс тыла суох күһэйбитэ. Хайа да учууталга итинник дьип-дьап курдук туттубат, хаптыбат этибит. Галина Андреевна кылааска киирэн иһэр буолла да, ылы-чып барарбыт. Кини оҕону хаһан да мөҕө-этэ сылдьарын өйдөөбөппүн. Оччоҕо тоҕо туталларбыт эбитэ буолла. Кини көннөрү уруоктарга өрүү биир туруору ирдэбиллээх этэ. Галина Андреевна икки сыанаҕа этэргэ дылы лимиитэ суох учуутал быһыылааҕа. Кыһаллан суруйбут сочинениеҥ илииһэ идэһэ сүөһүтүн ыраас хаарга сүрбүт кэриэтэ кып-кыһыл гына ырылхай туруору гынан баран дьахтардыы нарын буукубаларынан көннөрүллүбүт буолара. Дьэ иэдээн, экзамеҥҥа баҕас киирбэт буоллум диэн санааҥ түһэн сырыттаххына Галина Андреевна эбии уруоктара анаан өйдөөбөтөххүн, көтүппүккүн ситиһиннэрэр туһугар бэйэтин бириэмэтин, эбии түбүгүрэрин хаһан да харыстаабат этэ. Ол иһин бары да кыһаллар учууталбын учууталбытын үгүстүк хомоппот туһугар үлэлэһэр буолбуппут. Итинник түөрэккэй балаһыанньалаах экзаменнарга киирбит оҕолор Галина Андреевна көмөтүнэн муннулара да тыбыыран көрбөккө нөҥүө кылааска тахсыбыт буолаллара. Биһиги оччотооҕу оскуола оҕолоро бука бары интернаппыт, оскуолабыт уонна учууталларбытын кыһын оттунар мастарын, иһэр муустарын бэйэбит бэлэмниирбит. Ол сааскы ылааҥы күннэргэ тыаҕа тахсан хомурахха батылла сылдьан саһаан маһын куоталаһан кэрдэрбит. Күһүн Муус уйар буоллар эрэ күөлгэ киирэн көрүлүү таарыйа ып-ыраас мууһу кырылаччы туруортаан кэбиһэрбит. Итиннэ барытыгар учууталларбыт өрүү биһигини батыһыннара, салайа сылдьаллара, онно биһиги аҕа доҕотторбутун кытта чугастык билсэрбит, кинилэр киһи быһыытынан кэрэ майгыларыгар, культураларыгар үөрэнэ, дьүөрэлэһэ сатыырбыт. Биһиэхэ онно барытыгар Владимир уонна Галина Судиновтар өрүү идеал кэриэтэ этилэр, ордук кыргыттар Галина Андреевна туттар-хаптар манератыгар, таҥаһыгар-сабыгар кыраҕы харахтарын хатыыллара быһыылааҕа. Оттон биһиги Владимир Петрович республикаҕа тиийэ аатырар сүүрүүтүгэр, ыстаҥатыгар хаһан да биһиэхэ ситтэрбэт биэтэк оҥосторбут. Оччолорго Андрей Иванович Донской, Степан Александрович Сон уонна Владимир Петрович Судинов курдук уол оҕо ньургуттара спорт араас эйгэтигэр уһуйан Далыр оскуолата оройуоҥҥа аҥаардастыы хаамара, республикаҕа илин былдьаһара, оттон физика уонна математика эйгэтигэр техникаҕа Михаил Андреевич Алексеев, Николай Наумович Иннокентьев, Семен Алексеевич Дырахов, Афанасий Алексеевич Маччасынов курдук уһулуччу талааннаах учууталлар аттыларыгар сылдьыбыппытын билигин кэрэ түүл курдук саныыбыт, ахтабыт. Тиэргэҥҥэ, тиэргэҥҥэ состорон аҕалан бырахпыт ХТЗ эбэтэр Беларусь мааркалаах трактордары таһаҕас массыыналарын өрөмүөннээн сүүрдэн үөрүү өрөгөйүн билэрбит, орто оскуоланы бүтэрэрбитигэр бука бары тракторист, суоппар эбэтэр электрик уонна киномеханик идэлээх этибит. Оскуолатааҕы сыллар босхо биэрбит үтүөлэринэн үгүс ыччат туһанан олох устун хааман аастаҕа. Варвара Семеновна Тимофеева, Дмитрий Павлович Васильев биология учууталларын быһыытынан эмиэ биир туспа ыччаты тардар дьарыктаахтар. Теплицаларга, оскуола аттынааҕы учаастактарга оҕурсуну, помидору, бэл кукурузатыгар тиийэ үүннэрэллэрэ. Кинилэри мин билигин сырдык дьаайдаах, дыргыл сыттаах хатыҥ мас ханыылаһа үүммүт чараҥа дьүөрэлии саныыбын. Ол чараҥ төрөөбүт ийэ буорбут дойдубут үөскээбит норуоппут сырдык ыратын үтүө кэскилин бэйэтигэр суулуу мунньан, суугунаан наскыйан силигилээн ааспыт эбит. Ити кэрэ мааны чараҥ биир сырдык туостаах аарыма хатыҥа биһиги сүгүрүйэр, таптыыр учууталбыт Галина Андреевна Судинова бу күннэргэ 60 сааһын туолар. Норуокка маннык биир санаа номоҕо баар. Бастаан учуутал оҕолоругар сыана туруорар, онтон кэлин оҕолоро бэйэтигэр сыана быһаллар диэн. Ити арааһа оруннаах быһыылаах. Оттон мин оҕонньор аатырара чугаһаабыт оҕо үөрэппит учууталларбар өрүүтүн итинник уйаннык кэрэтик сыһыаннаһыахпын баҕарабын. Ол арааһа оҕо эрдэхпиттэн хойуутук ылбыт икки сыанам учууталларым барахсаттар элбэхтик хомоттоҕо, бэйэбинээҕэр кинилэр санааларын үгүстүк аймаатаҕа диэн кэлин дууһабар иҥмит санааттан быһыылаах. Истиҥ, сылаас уонна махтал тылларын этэргэ өрүү хойутуур иэдээннээх үгэстэн бүгүн туора туораан тураммын, учууталбын Галина Алексеевнаны бу муус устар сырдык намыын сарсыардатыгар төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин уонна тус олоххор сааскы тиллэн эрэр сир ийэ курдук быстыбат быйаҥы, кэлэргэ күүстээх эрэли баҕарабын. Үөрэммит иитиллибит оскуолабыт хатыҥ чараҥа өрүү сырдыы, саҥа аар хатыҥнарынан эбиллэ наскыйа турдун. Кэрэтик ахтыһан ааһабыт. Биһиги биир оскуоланы кыра сааспытыттан бииргэ үөрэнэн бүтэрбиппит уонна биир куоракка олорбуппут балачча ыраатта ол эрээри сыл баһыгар-атаҕар көрсөн хайдах-туох сылдьарбытын олорорбутун хардарыта сурасыһаат эмиэ ханна эрэ этэйэн аасыһан хаалабыт. Ол сураһар доруобуйабытыгар, олохпутугар ис дьиҥэр ким да киириэн, орооһуон баҕарбат оннук үгэс буолбут эбээһинэһи толоруу сиэри эрэ тутуһуу. Итинник ээ биһи күннээҕи олохпут. Онно ким да буруйа суох, арай олохпут илгэтин, кини бүгүҥҥү эргии эриирин мускуурун буруйдуохха сөп буолуо. Биһи кыра эрдэхпитинэ төһө да аһыыр-таҥнар кырыымчыгын иһин, олох бүгүҥҥү курдук эрэйэ-кыһалҕата суох быһыылааҕа, олох ыарахаттарын бары бииргэ тутуспутунан туоруурга сорунуу, иллээх-эйэлээх сыһыан хайа да тоттук, ордук хоһу санаһыылаах олохтооҕор уон төгүл ордук эбит дии саныыбын. Түөрт кыыс Оҕолоох, сельпо председателин солбуйааччынан үлэлиир Егор Еремеевич оччолорго эдэр киһи быһыылааҕа. Кини саҥардаҕына ыр буукубаны минньигэс баҕайытык этэрин өйдүүбүн. Аҕатын батан буолуо биһиги кылааска үөрэнэр Маня кыысчаан эмиэ минньигэс саҥалаах этэ. Ол эрээри үөрэҕэр барыбытыттан ордук ситиһиилээх буолааччы. Кини математикаҕа нуучча тылыгар дьоҕурдаах быһыылааҕа. Биир бэйэм кырбаары хаайан туран кини дьиэтээҕи сорудаҕын элбэхтик устан сойбоппут буолуохтаахпын. Бу Бу уолуо, эмиэ сатаммат эмэ ыл мэ диэн баран тэтэрээтин сыҕарыта анньара. Далырбыт оскуолата орто үөрэх кыһатыгар кубулуйан тулатынааҕы нэһилиэктэртэн биһиги саастыы оҕолор күргүөмүнэн үөрэнэ килэтэлээбиттэрэ. Биһигини киин сир оҕолорун бука барыларын А кылааска анньыбыттара. Онон ахсыс кылаастан ээр-сэмээр былары кытта илин былдьаһыы сибикитэ биллэн барбыта. Үөрэх уонна бэрээдэк өттүнэн хайаан да өрө тардынар наадата тирээбитэ. Маняны кылаас ыстаарастатынан быыбардаан кэбиспиппит курупчаакы бу дуктан арыыга төкүнүйэн саһарчы буспут алаадьы кэриэтэ тэтэркэй имнээх биһиги Манябытын бу уолаттара уора-көстө одуулаһаллар этэ. Биһиги даҕаны бу кыргыттарын кыҥастаһар буолан барбыппыт син улаатан эрэр дьон буоллахпыт дии. Күргүөмүнэн оскуолабыт интернаппыт кыстыыр маһын бэлэмниирбит икки кылаас итиннэ эмиэ куоталаһара. Ол эрээри хайаан өрүү илин-кэлин былдьасыһа сылдьыахпытый бары түмсэр чугастык билсиһэр биир дьарыгы булбуппут. Ол оскуолабыт иһинээҕи драмкуруһуок этэ. Сотору буолаат Сайсарыны уонна эмиэ аҕыйах хоноот Айаалы бастаан оскуолабыт сыанатыгар бурҕачытан таһаарбыппыт. Бу санаатахха эчи барыта табыллан да иһэрэ бэрт эбит. Билиҥҥи курдук баай спонсору көрдөөн сордоммоккун, барыта буор босхо дэлэй, улгум. Биһиэхэ таҥас-сап көстүүтэ да мэһэйдээбэтэ, транспорт да хааччахтанан турбата. Оскуолабыт таһаҕас тиэйэр массыынатыгар тустууга туттуллар мааттары тэлгии быраҕаат тыа нэһилиэктэринэн гастроллуу айанныыбыт. Эчи сырыыбыт да сыыдама бэрдэ оччотооҕу телефон биһиги сурахпытын тиийиэхтээх нэһилиэкпитигэр иһитинэрэ илигинэ тигинэтэн баар буола охсорбут. Биллэриини бэйэбит ыйыталаан, сороҕор дьону бэйэбит хомуйан көрөөччү бөҕөнөн ыга симсибит кулууптарга оонньуурбут, киэһээҥтин үҥкүү, оһуохай тэрийэрбит. Ити драмаларга тоҕо эрэ миигин режиссерунан быыбардаан кэбиспиттэрэ. Коля Герасимов театр директора быһыылааҕа Саша Архипов, Вася Максимова ити быы уолаттара. Маня Николаева, Зоя Багынанова А кылаас кыргыттара, Люда Докторова уонна да атын чахчы да артыыс буоларга анаммыт оҕолор бааллара. Оруоллары былдьаһан. Ытаабыт, санаата түспүт, эмиэ да үөрбүт-көппүт оҕолор барахсаттар мөссүөннэрэ харахпар субу көстөн кэлэр. Итинник үс сыл үс сууккаҕа тэҥнэһэн ааһан хаалбыта. Саас ньургуһун тыллан мутукча мугутаан турдаҕына хүлбэ аҕыс оҕо ситии-хотуу аттестатын тутан далырбыт кырдьаҕас оскуолатын күөх тиэргэнигэр куустуһан туран хаартыскаҕа түспүппүт. Күн тахсыытын күргүөмүнэн көрсүбүппүт. Онтон ыла үгүс сыллар хомурахтара уулуннулар. Биир оччо саастар Ньургуһуннара тылынан уоһуннулар. Ол тиэргэн чээлэй күөҕүн дыргыл сыта, күн сырдык сылаас утаҕа күн бүгүҥҥэ дылы биһигини арыаллаан сылдьар курдук. Оскуоланы бүтэрээт оскуола үлэ үрдүк үөрэх диэн хамсааһыны биир бастакынан көҕүлээн бука бары төрөөбүт нэһилиэктэрбитинэн тарҕаһыталаан хааллыбыт. Миигин Коля Герасимовы, Саша Архиповы уонна хас да уолу колхуостарга биригэдьиирдэринэн анаталаан кэбистилэр. Дьэ, моһуок киэнэ кытаанаҕа биирдэ тиҥ гына анньыллыы буолла. Миэхэ ыччат комсомольскай диэн эбиилик ааттаах трудовой биригээдэтэ түбэстэ. Манна онус кылааһы бүтэрэн баран ыанньыксытынан үлэлиир үгэс олохсуйбут түбэтэ эбит. Мин тиийэрбэр урут үлэлээбит кыргыттар бука бары үөрэххэ туттарса суйгунан хаалбыттар. Эрэлим бииргэ үөрэммит кыргыттарым этилэр. Күн-дьыл ааһан истэ, сорох кыргыттары кэлэн Кыргыттар кэлэн үлэлээбитинэн бардылар. Арай Маанилаах Зоям мэлигирдэр. Кинилэри сураһар кыах ол дойдуга суох. Арай хайаан да кэлиэхтэрэ диэн бүк эрэнэбин кыргыттарым суохтарын курдук суохтар. Арай биир күн ыраас халлааҥҥа этиҥ сааллыбытын курдук дьикти сурах тарҕанна. Маня уонна Зоя үөрэххэ киирбиттэр үһү. Ити ынырык сурах миигин мэктиэтигэр дөйүтэн кэбистэ. Таҥнарыахсыттар өссө комсомолецтар Биһиги бука бары эдэр гвардеецтар уонна ыстаал хайдах хатарыллыбытай диэн кинигэлэр геройдарын тыыннарыгар иитиллибит ыччаттар этибит. Кыргыттар ити быһыыларын өйдүүр күчүмэҕэй этэ. Зоялаах Маня мантан инньэ артыыстаан айахтарын ииттэллэр үһү. Нөҥүө сайыныгар ол таҥнарыахсыт кыргыттарбыт барахсаттар иккиэн миэхэ тиийэн кэлээхтээтилэр иккиэн Москватааҕы Щепкин аатынан театральнай училище студеннара. Кыргыттарым миигин кытта ыҥыыр атынан фермалары уонна отчуттары кэрийдилэр. Мин аны бу кыргыттарбынан киэн туттар, үлэһиттэрбэр бэсиэдэ аахтарар киһи буоллум. Ол сылдьан оҕолор сөпкө быһаарыммыттарын өйдөөбүтүм. Кыргыттарарым кыргыттарым бараары туран, эн бу тимир бороҥ диэн көлүнэр аккын уонна кырдьаҕас оҕонньотторгун эмээхситтэргин хааллартаан баран биһигини кытта Москваҕа Москвалаа сөп дуу, хаарыаннаахай режиссертан саха искусствота малыйан сөп, ону өйдөө диэтилэр. Дьэ итинник. Зоя уонна Маня үрдүк үөрэхтээх бүгүҥҥү идэтийбит талааннаах артыыскалар искусство киэҥ сырдык аартыгар үктэниилэрэ бэйэтэ уратылаах кэм быһыытынан дьикти түгэннэрдээх этэ. Маня дипломнай үлэтигэр М. Шолохов тиэриллибит кырыһын талан ылбыта уонна Лушка оруолун ситиһиилээхтик үрдүк иэйиилээхтик арыйбыта. Ити дьыл 16 буолан Ньурба театрыгар тутуспутунан кэлэн айар бөлөҕү үөскэппиттэрэ. Эдэр артыыска Николай Якутскай Төлкө романынан туруоруллубут Хараҥа түүн спектакльга саха сэмэй, өйдөөх, кэрэ кыыһын Маайа уобараһын умнуллубат гына арыйбыта. Бу дьиҥинэн ыарахан оруол этэ. Саха тыллаах умсугуйан аахпыт, таптаабыт Маайатын дьикти уран мөссүөнүн өссө үрдүктүк тутуохха наада этэ. Мария Николаева ити уустук соргу соругу ситиһиилээхтик быһаарбыта. Быйаҥ түспүт сиригэр хатаҕалаан түһэр 1968 сыллаахха Ригатааҕы киностудия айар бөлөҕө Уһун күн сарсыардата диэн уус-уран киинэни устарга Күннэй кыыс оруолугар эдэр артисткалары сүүмэрдээннэр Маняны талан ылбыттара. Ити курдук уус-уран киинэҕэ уһуллубут дьахтар артисткалартан биир бастакылара Мария Николаева этэ. Айар үлэ соломмут, тиэргэн айан суолун устун хаһан да биир дэхситик улгумнук баран испэт уратылаах. Манна түһүү уонна тахсыы барыта баар. Олору этэҥҥэ ааһыталыыр анал эйиэхэ эрэ баар, айар үлэһит. Арааһа мин сүүсчэкэ уобараһы театр сыанатыгар айан таһаардаҕым буолуо. Олортон миэхэ ордук чугастар тоҕо эрэ уонча эрэ буолуохтара. Ордук Иван Гоголев, Иннокентий Семенов, Валерий Микумянов уонна Семен Ермолаев суруйталаабыт драмаларыгар табыллыбыт уобарастары көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбытым, диэн кэпсиир Мария Егоровна. Саха норуотун биир талааннаах кыыһа Мария Николаева Көрөөччүнү ирдэбиллээх театры таптааччылары умнуллубат киһи тугун бэрдэй диир чаҕылхай уобараһын айан соһутуо диэн мин тоҕо эрэ кытаанахтык эрэнэ итэҕэйэ саныыбын. Ол тоҕотун бэйэм даҕаны билбэппин ити арааһа Мария ситэ арыллар илик талааныгар оҕо эрдэҕинээҕи дьулуура, дуулаҕа санаата саҥалыы дайар кынаттары үүннэрэллэригэр биһиги итэҕэлбит быһыылаах. Мария, Маша эмиэ бэйэтин курдук эдэр дьахтары батыһыннаран киирэн кэллэ. Бу кини кыыһа Сардаана. Сардаана Ригатааҕы авиационнай институт экономическай факультетын ситиһиилээхтик бүтэрэн идэтинэн үлэлии сылдьар. Оттон Лена СГУ-га омук тылын факультетыгар үөрэнэр. Мария Егоровна ыал ийэтэ уонна икки уолчаан тапталлаах эбэлэрэ. Хайа Бу сайын биэстээх Сиэн уолчааҥҥын уулуссаҕа мүччү тутан сүтэрэн аймана аҕай сылдьар этиҥ дии диэн хайа үйэ умнуллубут суолу ыйытааччы буоллум. Атаһым, уолум сүтэн ыксал бөҕөтө этэ. Киһим куорат биир уһугуттан атын уһугар бэйэтэ автобуска олорон ити айылаах уулуссалары соҕотоҕун туораталаан хата дьиэтигэр тиийэн олорор этэ. Сөҕүү бөҕөнү сөхтүм ээ. Сотору бэйэҥ курдук Москваттан сиэҥҥин ирдэтэн истиэҕиҥ диибин. Оҕо эдэр эрдэҕинээм курдук хаадьылаан. Бу сырыыга Ойуунускай аатынан Саха театрын биир биллиилээх артыыскатын Мария Николаевнаны Николаеваны кытта син соччо-бачча тиэтэйбэккэ ааспыты оҕо саас умнуллубат, сүппэт ыраларын истинник ахтыһан санаһан араҕыстыбыт. Аны хаһан эрэ-хоро кэпсэтэрэ биллибэт. Биир куоракка олоробут, бокуой суох. Ахтыылар Доҕору сүтэрии Василий Саввин В. Титов кэриһигэр Бу эйэлээх чуумпу үтүө күн таптыыр, ытыктыыр доҕорум сураҕа суох сүппүтүн соһуйа, хомойо иһиттим. Арааһы барытын саныыбын, алҕас кэпсээн сылдьар ини, ама хайда оннук буолуой, ама хайаан кэлэр ини, куһаҕан сурах сымыйа буолбат. Кини кыайыылаах таҕыста, саха литературата күүстээх чаҕылхай талааныттан матта. Олох бүгүн даҕаны охсуһуу, сэрии хонуута, доҕорум онноҕунна инники кирбии саллаата, арааһы барытын саныыбын алҕас кэпсээн сылдьар ини, ама хайдах оннук буолуой, ама хайаан кэлэр ини. Мой папа. Папа. Для меня это простое слово всегда означало нечто большее, родное, то, что, казалось, должно быть всегда со мной. Говорят, отцы любят своих дочерей больше всех на свете. С первых дней жизни я ощущала его тепло, какую-то невидимую связь и обязательно защищенность от всего того, что могло мне навредить. Удивительная привязанность к папе с детства помогала мне на протяжении почти 30 лет. Я всегда ощущала на себя его внимание. Подарки, привезенные из большого города Хабаровска для меня, совсем крошкой, выбранные с огромной любовью и с большим вкусом, поразили всех жителей небольшого поселка, где мы в то время жили. Из любой поездки из больших городов из-за границы папа привозил специально для меня удивительные гостинцы, сувениры. Многие из них сохранились до сих пор. Ненавязчивое внимание, дельные советы, данные как бы ненароком, очень осторожно, что, кстати, присуще мужчине Саха, остались в моей памяти и помогает до сих пор. Его отношение ко мне можно было сравнить с тем, как художник относится к лучшему своему произведению. Даже имя, данное мне подарено моим отцом. Неспроста. Сейчас, когда моя жизнь связана с искусством, с музыкой, приходят мысли о том, каким прозорливым он был. Вспоминая папу, думаешь только о хорошем, добром, ни слова упрека даже возражал он по-особенному, по-своему, спокойно, благородно. Деревенский мальчик, воспитанный своей бабушкой, он обладал удивительно тонкой психикой, безупречным художественным вкусом, сентиментальным характером, очень тонко чувствующим малейшие колебания настроения любого. Он любил всех детей, животных, все то, что приносит в жизнь красоту, свет, любовь. К животным у него было особое отношение. Помню, в детстве очень захотелось завести собаку. Папа, не раздумывая, выполнил мое желание. Дик долго жил у нас, был всеобщим любимцем семьи и стал главным персонажем известной повести отца. Он очень любил природу, мог просто прохаживаться по лесу, прислушиваясь к голосам тайги. Именно во время таких прогулок рождались сюжеты его рассказов. Обладал феноменальной памятью. Он никогда не записывал то, что приходило на ум. Тут же садился за пишущую машинку и работал до утра. Трепетное, очень осторожное отношение к маме, к женщине с большой буквы. Он относился с необъяснимой душевной теплотой. Вообще, к женщинам своей семьи у него было свое особое отношение, всегда уверенный и готовый защитить, помочь, исполнить любое желание. Он очень хотел, чтобы я, его дочь, достигла многого, большего в этой жизни, стала самодостаточной, успешной, открыто радовался моим детским победам, студенческим успехам, творческим взлетам. Он был бы счастлив сейчас, радуясь моим достижениям, маленьким дошкольникам успехов своего внука Василия, гордо носящего имя деду, дедушки и фамилию известного всему народу саха-просветителя, основоположника якутской национальной литературы А. Е. Кулаковского. Иногда мне кажется, что папа здесь рядом. Иногда снится, очень сильный духом, но в то же время очень ранимый, ласковый и требовательный не только к себе, но и всем, кто его окружал, любящий красоту природы, женщины, талантливый. Как много бы он еще сделал, как много бы он создал. Был, обладал, хотел, к сожалению, глаголы прошедшего времени. Папа, мне тебя очень не хватает. Рано, очень рано ты ушел от нас. Лира Кулаковская, дочь пианистка, заведующая отделением специального фортепиано Якутского музыкального колледжа имени М. Жиркова, старший преподаватель кафедры искусствоведения АГИКИ. Сүрэх оспот бааһа Суруйааччы, журналист Василий Николаевич Титов 1991 сыл муус устар 27 күнүгэр Үөһээ Бүлүү оройуонун Мэйик нэһилиэгэр Христина Петровна Николай Алексеевич Титовтарга үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Биһиги дьоммут олорор сирдэрэ Кыһыл Сайылык, күөлүн аата Оччугуй Мунду диэн ааттанара. Биһиги оҕолор бары Улахан Мунду күөлгэ төрөөбүт үһүбүт. Өтөхпүт Улахан Мунду күөл саамай үрдүк кырдалыгар турара. Былыр эһэбит Маһынан үчүгэй баҕайы ортотугар быыстаах, өстүөкүлэ түннүктээх балаҕан дьиэ туттубут. Ол дьиэҕэ хойукка дылы олорбуппут. Кыра оҕо сааспыт улахан эбэҕэ ааспыта, дьиэбит таһыгар тиит хатыҥ, хонуутугар сибэкки арааһа, үөс аттыгар талаах, үөт үүнэрэ. Биһиги онно таптаан оонньуур этибит. Баһылай Далыр балыыһатыгар төрөөбүтэ. Балтым Аана биһикки балаҕаҥҥа төрөөбүт үһүбүт. Баһылай төрөөбүт аҕыйах ый Төрөөбүтэ аҕыйах ый буолаат, Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта, онон оҕо сааһа уоттаах сэрии сылларыгар ааспыта. Түөрт кыыс ортотугар соҕотох уол иитиллибитэ, аҕабыт доруобуйата олох мөлтөх этэ, наар аһааҕырар, ыалдьар буолан үксүн сытан тахсара. Онон дьиэ иһигэр соҕотох эр киһи кини буолара. Сайын үүт оргутар, ас астыыр, оһоххо мас булар, уу баһар барыта Баһылай үлэтэ. Сороҕор аралдьыйан мэниктээн ийэбититтэн мөҕүллэрэ. Мэйиккэ Баһылай биир эрэ сыл үөрэммитэ. Былыр байыас эбэтэр Төбүрүөн диэҥҥэ начальнай оскуола баара. Олорор сирбититтэн биэс биэрэстэ кэриҥэ ыраах, онон оҕолор интернакка олорон үөрэнэллэрэ. Мин Далырга олоробун уонна үөрэнэбин. Вася эбэбэр үөрэнэ бара барабын дии сылдьан, ыалдьан хаалан икки сыл үөрэммэккэ олорбута. Онтон иккис кылааска Далырга баран үөрэммитэ. Эбэбит Кэтириинэ интернакка ас астааччы этэ. Эбэм биһикки туспа хостоох этибит, онно олорсон иһэн интернакка киирбитэ. Арааһа, эбэбит кэпсэттэҕэ буолуо. Бэһис кылааска тахсыар дылы сайынын дьонугар барара. Онтон арыый улаатан, доруобуйата да тупсан, сайыҥҥы каникулга интернакка хаалан оҕолору кытта кирпииччэ үктэһиити үктээһинигэр, оскуола-интернат оһохторун өрөмүөнүгэр сылдьыһара. Үлэлээбит хамнастарын сыыһынан таҥас, үөрэх тээбиринин атыылаһаллара. Онон оскуолаҕа мааны үөрэнээччилэр ахсааннарыгар киирэллэрэ. Интернат биир оҕустаах этэ, онно анаан чугас алааска оттууллара. Оччотооҕуга кыайар-кыайбат үлэлэрэ диэн араарбат этилэр сайын от үлэтигэр оҕус сиэтиитэ, бугул оннун харбааһына ыраах Дүллүкү сириттэн оҕуһунан таһаҕас таһыытыгар кыра оҕолор биир сирдьиттээх айаҥҥа сылдьаллара. Онно Баһылай үөрүүнэн барсара, манньатын тугу эмэ биэрэллэрэ дуу, суоҕа дуу. Син ой-бото айаннаан эргиллэр этилэр. Ол сылдьан кумаар аһылыга буолаахтыыллара, сирэй-харах иэдэйэрэ да хайаахтыахтарай. Олох кыра сылдьан аҕатын биир уостаах саатын сүгэн кустуу диэн ааттаан күөллэрин кэрийэ барара, дулҕа быыһыгар саалыын баҕастыын охтон кыайан турбакка сытарын ааһан иһэр дьон туруорар үһүлэр. Тоҕус саастааҕар бастакы куһу өлөрөн ийэтин үөрдүбүтэ. Баһылай кыраны кыамматы кырдьаҕаһа олус аһынар, уйан дууһалааҕа. Эдэри кытта эдэр, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас киһилии сыһыаннаһара. Сүрдээх сытыы-хотуу, булугас өйдөөх, дуоспуруннаах, тыллаах-өстөөх буола улааппыта. Мэйик кырдьаҕастара буоҕуттан бэрт үчүгэй, үтүө киһи тахсар киһитэ. сылдьар диэн сылыктыыллара. Оннук да буолбута. Баһылай майгыта арыый туруору этэ, албын-көлдьүн, сирэй көрбөх буолууну адьас сөбүлээбэт этэ. Сөбүлээбэтэҕинэ сирэйинэн малтаччы этэр үгэстээҕэ. Ол хара ахтыра баҕар киниэхэ мэһэй да буолбут күннэрдээҕэ буолуо. Санаабытын, туруоруммутун сыалын ситиһэн тэйэрэ, били бэйэтэ этэринии кэлин таһаҕас гынарын сөбүлээбэт этэ. Баһылай бэрт кыра сааһыттан сэрии кэмин оҕото буолан эрэйдээх кыһалҕалаах бириэмэҕэ үөскээбитэ, улааппыта майгытыгар таайдаҕа дии саныыбын. Баһылай оҕо эрдэҕиттэн айар, суруйар дьоҕурдааҕа, кини оскуолаҕа үөрэнэ сылларыгар үчүгэй учууталларга түбэһэн дьоҕурун сайыннарбыта. Ол курдук саха АССР үтүөлээх учууталыгар бэртээхэй киһиэхэ Николай Семенович Еремисовка саха тылыгар үчүгэйдик үөрэммитэ. Николай Семенович оҕо талаанын кыаҕын таба көрөн сайыннарар дьоҕурдааҕа. Далыр оскуолатыгар Николай Семенович драм-куруһуоктааҕа, Баһылай онно кыттара уонна наар режиссер буолара. Зоя Багынадова, Мария Николаева, Николай Герасимов, Люда Докторова, Александр Архипов ролларга оонньууллара. Онтон сэдиптээн саҕаланнаҕа бу оҕолор айар-суруйар артыыс буолар талааннара. Баһылай сайын Байбал диэн оҕонньору кытта оһох өрөмүөнүгэр сылдьара, ол киһитэ оһоҕу хайдах тутарга үөрэтэр үлэ мындырыгар уһуйар быһыылааҕа. Ол үөрэммитэ кэлин бэйэтин олоҕор туһалаабыта. Даачатын үс дьиэтигэр оһох туппута олус суостаах, ичигэс, үчүгэй баҕайы көрүҥнээхтэр. Таптал сэргэтэ диэн кинигэтигэр Оһохчуттар диэн кэпсээнин суруйбута. Бииргэ сылдьыбыт оҕонньорун тас көрүҥүн, саҥатын майгытын оруобуна ойуулаан көрдөрбүтэ киһи эрэ һык гыныах курдук. Баһылай оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх тэрээһиннээх, лоп-бааччы тыллаах салайар, үлэҕэ сыстыан сөп курдуга. Баһылай бэрт элбэх элбэх үчүгэй хаачыстыбалааҕа, ол курдук чугас дьонугар, аймахтарыгар, табаарыстарыгар олус амараҕа, аһыныгас санаалааҕа, мэлдьи көмөлөһө, санааларын өрө көтөҕө сылдьара. Олоҕу таптыырга, дьону-сэргэни убаастыырга, айылҕаҕа, тулалыыр эйгэҕэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһарга, олох көнө суолун тутуһарбытыгар биһигини ииппит эбэбит Кэтириинэ эмээхсин буолар. Кини уһун үйэтигэр арааһы көрбүт буолан олус мындыр өйдөөх этэ. Соҕотох төрөппүт уола Ньукулай эдэригэр олохтон туораабыта. Онон сиэнин Баһылайы олус таптыыра. Баһылай эбэтин убаастыыра, таптыыра. Үлэһит буолан баран эбэтигэр анаан куруук кэһиилээх тиийэрэ, эбэтин сыллыы имэрийэ сылдьара. Амма курдук ыраах сиртэн суол-иис куһаҕанын аахсыбакка туран кэргэнин Ираны көрдөрөөрү кэлэн ыал буолбутун бэлиэтээн эбэтин үөрдэн турар. Оччоҕо Далырга тиийэр суол сайыҥҥы өттүгэр олус эрэйдээх этэ. Эбэбит өлбүтүн кэннэ кэлэ-бара кини уҥуоҕар мэлдьи сылдьан барааччы, миигин сылдьыбат эбиккин диэн сэмэлээччи. Дьиэтигэр-уотугар эрэллээх кэргэн үчүгэй аҕа этэ. Биһиги кини Маһынан уһанар дьоҕурун билбэт этибит, онтон даачатын оҥостубутун хас да дьиэни мындырдаан туттубутун көрөн сөхпүппүт. Оҕуруот аһын эгэлгэтэ теплицаҕа сибэкки мас арааһа кинилэр даачаларыгар силигилии үүнэрэ, сайынын олорон турбат үлэһит кини этэ. Аны туран сир асчыта ааттааҕа булт диэн баран муннукка таабыт киһи этэ. Кэргэнинээн Ирина Иннокентьевналыын эмиэ дьаһаллаах, бөҕө сүрдээх үчүгэй хаһаайкалыын иллээхтик-эйэлээхтик олорбуттара. Кыыстара Лира Киргизия государственнай консерваториятын бүтэрэн үлэһит буолбута, кэргэн тахсан дьонун үөрдүбүтэ. Аҕалара суох буолтун кэннэ уол оҕоломмута. Кини оннугар кыра сиэн уол кэлбитин эһэтин аатынан Вася диэн ааттааннар аймахтарын үөрдүбүтэ. Билигин дьоһуннаах киһи, бэһис кылааһы үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдэ. Эбээлээх ийэтин сэмэй ситиһиилэринэн көнө көрсүө майгытынан үөрдэр. Оннук эрэ буоллун, саатар кини дьоллоох-соргулаах олоҕу олордун. Дьэ итинник киһи олоҕор салҕанар ыйаахтаах. Василий Николаевич уонна күтүөтэ Алексей Кулаковскай ситэ олорботох олохторун салгыыр дьонноохтор. Инникитин эрэл кыыма баар диэн бэйэбитин уоскутунабыт. Кинилэр сырдык мөссүөннэрэ биһиги сүрэхпитигэр өрүү тыыннаахтар, биһиги бииргэ төрөөбүт аймах-билэ дьоно, доҕотторо, хаарыаннаах киһибитин көрбүтүнэн сүтэрбиппитин үйэ тухары сүрэх оспот бааһа гынан аһыы-аба будулҕаныгар хааллахпыт. Һаатар кини туһунан ахтыылар, санаалар үйэтитиллэн, үйэ тухары өйдөбүнньүк буолан хааллаллар ханнык, хааллаллар ханнык. Зинаида Николаева Титова бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. РФ үөрэҕириитин туйгуна 2005 сыл. Тохтоон, хонон өрөөн ааһара. Биһиги оччолорго Мэйиккэ олорорбут, ийэм Титова Христина Петровна фермаҕа субай сүөһү көрөр этэ. Аҕабыт мин үс саастаахпар өлбүт, онон өйдөөбөппүн. Убайым Баһылай байыас дэриэбинэҕэ үөрэнэ барбыта. Мин өйдүүрбүнэн наһаа ырыган, дьарамай кыра оҕус соҕус уҥуохтаах этэ. Үөрэнэр сиригэр ыалга олорор быһыылааҕа. Убайбыт кэлэрин олус күүтэрбит. Кэллэҕинэ араас остуоруйаны кэпсиирин сүрдээҕин сэргээн истэрбит. Улахан эбэ диэн фермаҕа олордохпутуна биирдэ кус бөҕөтүн аҕалбыта. Ол үөрүүтэ сүрдээх этэ. Ийэбит уолун сыллыы-сыллыы ытаабытын өйдүүбүн. Ийэбит убайбытын улаханнык убаастыыра, харыстыыра, өрө тутара. Ол иһин биһиги убайбытын утары көрбөт этибит. Биирдэ Куоҕастаах диэн фермаҕа олордохпутуна убайбыныын ынах хомуйа бардыбыт. Оччолорго бостуук диэн суоҕа, арай убайым куһаҕан баҕайытык сыттаах ыт тыла диэн оту сиэ диэтэ. Мин буолбатым, онуоха сиэ-сиэ, ити кииһилэ от диэбитэ. Сиэбитим кыдьык да минньигэс баҕайы от этэ. Ити сылтан мин дьоммуттан арахсыбытым. 1951 сыл Тамалакааҥҥа олорор ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт Афанасьева Мария Петровна иитэ ылбыта. Оҕо көрөөччүнэн, дьиэ хомуйааччынан сылдьыбытым. Мөҕүллэрим-этиллэрим да элбэҕэ. Ороһуга үөрэнэ сылдьан убайбыттан сурук туппутум. Кини оччолорго Далырга интернакка олорон үөрэнэрэ. Ол суругар «Эн куһаҕаннык сылдьар үһүгүн, онон эйигин баран ылыам» диэбит этэ. Эдьиийим хантан билбитэ буолла, ол суругу былдьаан ылан хайа тарпыта. Миигин эппиэттээбэтэ диэбит быһыылааҕы ол кэннэ сурук туппатаҕым. Кэлин мин Үөһээ Бүлүүгэ олордохпуна Амматтан ыал буолан кэлэ сылдьыбыта, кини оччолорго Ыбысылыкы Сарыкумун бастакы секретарынан үлэлиирэ. Кэргэнэ Ирина Иннокентьевна музыкальнай оскуолаҕа учууталлыыр эбит этэ. Мэйиккэ эдьиийигэр Аанаҕа тахсан иһэрэ. Дьонун уҥуоҕар сылдьара, күүс-уох ылабын диирэ. Күтүөтүн мин кэргэммин Васильев Афанасий Афанасьевы сүрдээҕин сөбүлүүрэ, тапсаллара, ол иһин дойдутугар кэллэҕинэ биһиэхэ тохтоон хонон-өрөөн ааһара, кыыһын Лираны аҕалан эмиэ билиһиннэрбитэ. Куоракка тиийдэхпитинэ кинилэргэ түһэрбит, сүрдээх истинник үөрэ-көтө көрсөллөрө. Баһылай үчүгэй хаһаайын этэ, даачатыгар дойдутуттан илдьибит мастарын олордоро, рябина, кыһыл талах, боярышник. Хабаровскай куоракка үрдүкү партийнай оскуоланы бүтэрэн баран кэлэ сылдьарыгар Михаил Ефимович Николаевы аҕала сылдьыбыта. Михаил Ефимович оччолорго Үөһээ Бүлүүгэ саҥа кэлэн үлэлии сылдьар кэмэ этэ. Ити кэмҥэ Василий Ионович Барчаховы эмиэ аҕалан маанылаан ыалдьыттаппыта. Кини профсоюз обкомугар үлэлиир этэ. 1993 сыл Үөһээ Бүлүүгэ Николай Якутскайы арыаллаан кэлиитигэр Василий Гольдеревы кытта иккиэннэрин илдьэ кэлэ сылдьыбыта. Ити курдук табаарыстарын аҕалан билсиһиннэрэр, сынньатар этэ. Биһиги даҕаны сүрдээҕин сэргэхсийэрбит, астынарбыт. Балаҕан ыйын ортотугар экологическай экспедицияны кытта кэлэн, биир нэдиэлэ үлэлээн барбыта. Ити кэннэ көрсүбэтэхпит. Алтынньы ый манныгы күнүгэр сүттэ диэн сурах кэлбитэ. Лидия Васильева Титова бииргэ төрөөбүт балта, үлэ бэтэрээнэ. Марта таайа диэн төбөлүүм оҕо ытыһын саҕа быыкаа ахтыым сыыһын Кини туһунан ааспыт кэмҥэ туруоран аны уонтан тахса сылынан ахтан-санаан ааһыахпыт диэн өйгө да суоҕа. Өлүү туһунан буолуохтааҕар ыарыыга да ыксалаһыннарбакка өрүү биһиэхэ тулхадыйбат тулааһын, өҕүллүбэт өһүө буола сылдьыаҕыныы толкуйдуурбут. Оонньоон ааспыт оҕо эдэр сааһын айар үлэтин-хамнаһын туһунан бука суруйдахтара. Оттон мин кыра киһи быһыытынан устугас олох таай диэн таабырын кэриэтэ таайтарыылаахтык, биир оччо тапталлаахтык ааттана сылдьыбыт аймах туһунан ойуулаан көрүүм. 1993 сыл алтынньы маннайгы күнүн сарсыарда этэ, сарсыарда сарсыарда курдуга. Арай уратыта сылааһа, сырдыга. Ол үрдүнэн туруохпун сүрэҕэлдьээн суорҕаным иһигэр кирийиэхпинэн кирийэн сыттахпына араадьыйанан алтынньы маннайгы күнүгэр Дьокуускай куорат олохтооҕо Титов Василий Николаевич Үлэтигэр тахсан баран биллибэтэ, кини кэтэ сылдьар таҥаһым бэлиэтэ диэн биллэрэн доргуппуттара. Уой, билэр баҕайы аатым дии, ханна эрэ чуолкай истибитим ээ диэн иһэн, муустаах ууга умсан ньыллыбыттыы этим-сииним тыбыс-тымныынан дьаралыйа түспүтэ. Биирдэ өйдөөбүтүм, «Мама, папа, иһиттигит дуо, биһиги баһылайбыт» диэн анараа хоско тиийэн өрө көбүөрүү турарым. Истэн-истэн, ити эмиэ хатылаан эрэллэр. Биһиги эрэйдээхпит дии, кырдьаҕас ыал аҕата аанньалаан дьиэтигэр кэлбэт буолуо дуо, сиэтэхтэрэ эбээт, дьонум уку-суку туран кэлбиттэрэ. Ол иһин да бу кэлэ сылдьыытыгар аны дойдубар тыыннаах эргиллиэн биллибэт диэн дьонун өтөхтөрүгэр бырахтарбыт этэ. Сордоох бэйэлээх сотору суох буолуоҕун сүрэҕэ-быара эрдэттэн сэрэйбит куһаҕанын таайбыт, билэдьийэ ааны эрэйдээх истэн иэдэйдэҕэ. Эн хотоҥҥо сылдьан баран бара сырыт диэн ийэм аҕабын соруйбута. Аана диэн Баһылай бииргэ төрөөбүт эдьиийэ үүт-үкчү быраатыныы дьүһүннээҕэ, оннооҕор саҥата суох мүчүҥнүүллэрэ кытары маарыннаһара, атына биирэ эр киһи, биирэ дьахтар уонна атыны булбаккын. Оттон Лидалара оруобуна мин ийэм курдук сирэйдиин, харахтыын, туттардыын-хаптардыын оҕо эрдэхтэриттэн бары икки ыалынан булкуһа үөскээбит аймахтаһа улааппыт дьон сүр ытык. ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Үрдүк үөрэҕи батыһан, айар үлэни сырсан Баһылай төрөөбүт-үөскээбит Мэйигиттэн букатын эрдэ барбыт этэ. Онон эдэр көлүөнэ кинини билбэтэ сөп, биһиги да билбэт этибит. Икки сылга биирдэ эдьиий Аана курдук сирэйдээх киһи күлбүтүнэн-үөрбүтүнэн эмискэ ааны тэлэйэн киирэн кэлэрэ, кинини сырыы ахсын таайгыт куорат киһитэ диэн билиһиннэрэллэрэ. Ыраахтан ыалдьыт Иитиллибит ийэ буорун улаханнык чэпчээн булара быһыылаах, оҕомсох баҕайы таай таптаан ымманыйаары гыннаҕына сөбүлээбэккэ, чинэриҥнээһин, куотан орон анныгар киирии диэн биһиэхэ буолан ылара. Кыра аймахтарыттан ордук миигин ордороро. Тоҕотун билигин да сатаан быһааран билбэппин. Атыттар миэхэ холоотоххо куукула курдук кыраһыабайдара, нарыннара, намчылара дьикти этэ эбээт. Ол үрдүн оо, оҕом мин курдук Оҕом миигин батан суруналыыс, эрэдээктэр буолуоҕа, мин оҕом үөрэниэҕэ, сирэйин-хараҕын олоруута үчүгэй диэмэхтиирэ үрүт үөһэ. Оччоҕо бу акаарычаан сирэйим хараҕым хайдах үчүгэйдик олорбутун көрөөрү сиэркилэҕэ сүүрэрим. Суруналыыс эрэ эрэдээктэр эрэ ону билбэт тылларым буолан ыаһыйалыы да барбатым. Тиитэп уоппускатыгар кэлбит сураҕын иһиттэллэр эрэ дьиэ иһинээҕилэр бары «Маарта таайа кэлбит, бүгүн сарсын манна сылдьар эбит» дэһэллэрэ. Баҕар дьээбэрэн этэллэрэ буолуо да, соччоттон ити тыл сүрэҕим-быарым хабайар хабар тутун сайа охсон киирэрэ. Даа, даа, мин эрэ таайым, мин эрэ тапталлаах таайым этэ. Ордорорун билэр буолан кэлин улаханнык убаммытым. Үөрэххэ туттарсарбар оннооҕор экзамеҥҥа бэлэмнээн сүүрбүтэ-көппүтэ. Истэр тухары кини кими да, бэл, бииргэ төрөөбүттэрин оҕолорун ситик үрдүк бүөбэйдэспэтэх этэ. Онон күнүүлүөхтэрин да күнүүлүүллэр эбит. Ханнык баҕарар боппуруоска тэҥнээҕин курдук кэпсэтэрэ өссө санаабын истэ сатыыра, дойдутун ахтылҕанын сайа эппит мэйигин дьонун, айылҕатын, бэл сайылыгын оҕустарын туһунан киһи сүрэҕин ньүөлүтэн киирэр, ардыгар сыыһаларын-халтыларын сытыы тылынан чопчу этэн уобарастаан суруйбут кэпсээннэрдээх, тустаахтар туох дииллэрий диэн миигинэн үспүйүөннэтиэн баҕарара, ону бартыһаан аҥаардаах оҕо саараама муннубунан айахпынан тыыммаппын, тоҕо да этэн биэрэн убаастыыр киһибин хомотуомуй, Тоойуом, харчыҥ баар дуо, хайдаххыный диирин санаатахпына сибилигин да хараҕым уута көҥүлүнэн иэдэһим устун сүүрэр. Хайдахтаах иһирэх тылларый? Билигин доҕотторо истиҥ тылынан ахталларыттан үөрэбин эрэ. Дириҥник махтаныахпын уонна сиргэ тиийэ сүгүрүйүөхпүн баҕарабын. Үөлээннээҕэр СССР народнай артыыскатыгар З.П. Багынанова барахсаҥҥа үтүө санаалаах киһи баар буолан таайбыт аата ааттанар, айымньылара иһиллэллэр. Зоя Петровна курдуктар үрүҥ күн анныгар үктэл буор үрдүгэр элбии тураллара буоллар дуу, сорохтор бары үтүктүспүт кэриэтэ наар үөһээҥҥилэрдиин хатыһан тахсара. Дуоһунастаахтары кытары киирсэн былыр да быйыл да уһун сонноммот суох содула элбэх дииллэр. Айыыны кистээбэккэ эттэххэ соһуччу сүтүүтүгэр дуоһунас диэн дуй тылы мэҥэһиннэрэн ситимниибин, итиэннэ алҕаһыырым буолуо диэн букатын саарбахтаабаппын. Харчы элбэҕи быһаарар. Санаа түспүт саппаҕырбыт кэмнэргэ аттыгар суоҕуттан хараастан абаран биир Тиитэп өлбүтүттэн орто туруу дойду очуро-чочуро оҥхойо-аҥхайа оннун булла дуо, сир ийэ толору дьоллонно дуо диэн кылана-кылана хаһыытыахпын санаталыыгын. Кырыа кыһыны сандал саас солбуйарыныы сандал сааһы самаан сайын үтүйэринии олох устар устан бидилийэр, төһө да кэм кэрдии улуу эмчит дииллэр букатын сымыйа, халлааннаан да көппүтэ, сирдээн да тимирбитэ биллибэт сордоох, ийэ кута буору була илигинэ ким да уоскуйар кыаҕа суох. Марта Силигээйэн Силигийээнэбэ суруналыыс Доҕорбут Баһылай Кыра иинэҕэс уол Мэйиктэн Далырга үөрэнэ кэлбитэ, баара-суоҕа биллибэт боччумнаах, кыргыттары тэбэн охсон дьээбэлээбэт. Переменаларга муннукка өттүк баттанан туран көрүдүөрүнэн кэлэр-барар оҕолору одуулаһа турар буолара. Киэһэ ааһан истэҕинэ тонолуппакка көрөрүттэн уонна тоҕо эрэ элэктээхтик мичээрдиириттэн ардыгар толлор этим. Баҕар оччолортон кини тулалыыр эйгэни суруйааччы хараҕынан көрөр эбитэ буолуо. Оскуолаҕа каток баара. Кини онно да киирэн тугу эрэ атыны саныы көрөн турар буолара. Мин литературнай куруһуокка кыргыттартан соҕотоҕун сылдьан хоһоон суруйан холонорум. Николай Герасимов Айталын, Александр Архипов журналист, Николай Васильев бастакы, Николай Васильев иккис, Баһылай Тиитэп уонна да атыттар айымньылары ырыталлара, мөккүһэллэрэ. Онно даҕаны Баһылай чуумпутук олорон истэрэ уонна бүтэһик туран санаатын этэрэ, быһаарсара. Нуучча тылыгар уолаттар мөлтөхтөрө, ол иһин мин нуучча поэттарын хоһоонноруттан тылбаастаан аҕаларым ону билбэт этилэр. Саас саһаан охсо тахсарбыт. Баһылай интернакка оҕолорун эрдэ туруортаан үлэҕэ тахсарга бэлэмнэнэн үөрэн-көтөн кэлэрэ. Биһиги группа ким хайа иннинэ ойуурга бара турарбыт Баһылай сүгэтин санныгар сүгэн биһиги иннибитигэр бу баран иһэрэ харахпар көстөр. Бары да үлэһит оҕолор этилэр. Кылааһынан концерт туруорууга уолаттартан ордук кини хаалан сүбэлэһэрэ, үҥкүүгэ, сыаҥкаҕа кыттара. Онуһу бүтэрэн баран комсомольскай путевканан колхозтарга тахсыбыппыт. Ким доярканан, ким ньирэй көрөөччүнэн, ким электригинэн, ким биригэдьииринэн, ким кулууп үлэһитинэн. Баһылай Трудовой диэн учаастакка биригэдьииринэн ананан үлэлии хаалбыта биһиги үс кыыс мин, Майя, Вера Далырга Тэкэндэ ферматыгар доярканан, Люда Докторова, Сеня Петров ньирэй көрөөччүнэн, Толя Донской кулуупка музыканан, художнигынан уонна да атын үс сыл үлэлээбиппит. Онно ардыгар Баһылай күүлэйдии кэлээччи, олохпутун-дьаһахпытын ыйыталаһааччы биһиги үс кыыс туһунан хаһыакка сандаарар сардааналар диэн ыстатыйа суруйбутун ааҕан баран тыла баайын холбоон илбээн суруйбутун хайҕаабыппыт. Наһаа да үчүгэйдик суруйар эбит дии диэн сөхпүппүт. Онтон ыла кини суруйууларын батыһа сылдьан ааҕар буолбутум. Кэлин Хотугу сулус сурунаалга хаһыаттарга айымньыларын таһаарбыт кинигэлэрин дуоһуйа аахпытым. Били кыра диэн сэнээбит иинэҕэ суолбут кырдьык да олоҕу атын хараҕынан көрөрүн, элбэҕи ааҕарын, суруйар талааннааҕын, истиҥ иэйиилээҕин бииргэ үөрэммит оҕолору сөҕөр, махтайар этибит. Хомойуох иһин кэлин бииргэ атах тэпсэн олорон кэпсэппэтэҕим, көрсүбэтэҕим. Арай 1975 сыллаахха Үөһээ Бүлүү ыһыаҕар көрсөн, кэпсэтэ түһэн баран эппитэ: «Дьэ, Валя, олох киһи санаабытын курдук буолбат эбит. Өлөксөөҥҥөр кэргэн тахсыбатаххын дии, мин да олох атын суолунан баран хааллым, бэйэм да билбэппин тоҕотун» диэбитэ. Ону мин: «Чэ-чэ, ону-маны балкыйыма, атыны кэпсэтиэх» диэбитим. Миигин сэмэлиэх, мөҥүөх курдук этэ. Биһиги оскуолаҕа кыһын да, сайын да школьнай форманан сылдьарбыт хоҥор былааччыйа, хара баартык маҥан саҕа. Сайын бары көхтөөхтүк киинэҕэ оонньууга барарбыт. Онуһу бүтэрбит сайыммытыгар балтым Маша, эдьиийим Еля уонна мин буолан маҕаҥҥа хара горошиктаах болотуна былааччыйа кэппиппит, хара синньигэс таҥаһынан баанчыктаммыппыт, хара килэбэчигэс кэтит курдаммыппыт. Ону көрөн уолаттарбыт олус соһуйбуттара. Вася эппитэ, олус да кыраһыабай кыргыттардаах эбиппит. Ону школьнай формаҕа кистээн сылдьыбыппыт. Хата кини өйдөөн көрбүт аҕай этэ. Арай биир сарсыарда оскуолабар баран истэхпитинэ интернаттан Вася тахсан кэлбитэ аргыстаһар буолбуппут. Киһим кэннибиттэн батыаккалаһан иһэн эмискэ ыйытта «Хотуо ити тоҕо уолаттары охсуһуннартыыгын? Бөөлүүн Өлөксөөн, Афонялыын эн тускуттан тутуһан ыллылар» диэтэ. Мин онно тугум буруйай диибин. Сибиинньэ хотонугар Афонялыын үлэлээбит үһүгүн, Афоня эйигин таптыыр үһү диэн буолла. Оттон миигин тоҕо Афонялыын анаабыттарай? Сибиинньэлэри көрдөхпүт, аһаттахпыт эчи биир да тылы кэпсэппэтэхпит. Дьэ муода уонна тоҕо Өлөксөөн кыыһыран Афоняны оҕуста билбэппин диэтим. Кырдьык оскуолаҕа икки сибиинньэни иитэрбит онно үөрэммэккэ эрэ иккилии оҕо дьуһуурунайдыыра. Онно мин Афонялыын үлэлиирим. Дьэ сити курдук Баһылай санаатын этэрэ, мөҕөрө даҕаны. Доҕорбут туһунан ахтыым итинник. Валентина Николаева педагогическай үлэ бэтэрээнэ 2006 сыл. Оҕо сааһым үтүө өйдөбүлэ. 1954 сыллаахха саас төрдүс кылааһы бүтэрэр экзамеммытыгар Мэйиктэн оччотооҕуга начальнай оскуола этэ. Түөрт оҕо биһигини кытта экзамен туттарса кэлбиттэрэ. Роза Николаева, Марина Алексеева, Вася Васильев Кытай уонна Вася Титов. Бары даҕаны бэрт сэргэх сирэйдээх, харахтаах, сэнэх таҥастаах, саптаах оҕолор этилэр. Дьэ ситинтэн ыла бары бииргэ үөрэммиппит тиийиммэт-түгэммэт гынан баран, дьоллоох оҕо сааспытын аһарбыппыт. Бааска тулаайах этэ, интернакка повардыыр үтүө киһи эбэтэ Кэтириинэ көрөн-истэн улаатыннарбыта. Биһиги кылааска баар икки Бааска туохха барытыгар кыттар сүрдээх ылбаҕай уолаттар этилэр. Алтыс кылааска сылдьан Саҥа дьыл елкатыгар Лермонтов айымньыларынан геройдара буолбуппут. Вася Титов, Печорин, Роза Николаева, Белла, Зоя Багнанова, Роспуонньук кыыс, Тамань Маня Николаева княжна Мэри. Бааскабытыгар маҥан сиидэстэн китель, фуражка тикпиппит. Бааскаҕа оһохчут Байбал тимиринэн саабыла оҥорон биэрбитэ. Миэхэ фельдшер Тамара Георгиевна Габышева царевна Лебедь буолбут маарыла былаачыйатын уларсыбыппыт. Розаҕа эдьиийэ дьикти үчүгэй көстүүм тикпит этэ. Аны санаатахха сүрдээх фантазиялаах, түмсүүлээх оҕолор эбиппит. Онно маскарадка кылааһынан кыттан бастакы миэстэни ылбыппыт, үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Бааска оҕоттон эрэ чэбэр, тупсаҕай таҥастаах буолааччы, тэбэнэттээх, кыараҕас харахтара мичээрдээбитинэн кыҥначчы туттан, күлэн ырбайан иһэрэ харахпар бу баарга дылы. Оччотооҕу киһиэхэ барытыгар хос аат иҥэрээччилэр Баасканы Ырбай уонна онно сөп буолбакка Тигээйи диэн ааттааччыбыт. Өссө кэлин Печорин диэн аат иҥэриллибитэ. Хос аатын этэн баран куотан хаалаҕын дьэ, оччоҕуна тутан ылан быһа кымаахтаан кэбиһээччи. Оччотооҕу оҕолор оскуолабыт, учууталларбыт мастарын бэлэмнээн биэрэр этибит, онно уолаттарбыт улахан киһи курдук хатабыллаах, кыайыгас этилэр. Онус кылааһы бүтэрэр сааспытыгар мастаабыт маспыт мутугун хомуйа кылааһынан түүн Дуондурга барбыппыт улахан кутаа оттон баран сарсыарда күн тахсыар дылы олорбуппут. Ону иилээччи-саҕалааччы Бааскабыт этэ. Ол эдэр саас дьикти сарсыардатыгар хаһан даҕаны бэйэ-бэйэбитин умнуһуохпут суоҕа, үйэбит тухары истиҥник санаһыахпыт диэн андаҕар эбэрсибиппит кыргыттар ытамньыйбыппыт. Алтыс кылааска Боотул Боотулууттан Мила Докторова эдьиийинин Елизавета Даниловналыын Далырга көһөн кэлэн биһи кылааска үөрэммитэ. Мааны таҥастаах нарын ыраас сэбэрэлээх кыыһы Бааска сөбүлүү көрөн, кинилэр икки ардыларыгар оҕо саас маҥнайгы ыраас иэйиитэ үөскээбитэ. Мантан ыла биһиги Бааскабыт хоһоон суруйарга холонон барбыта. Бу билигин өйдөөтөххө Баһылай суруйааччы буоларыгар ол истиҥ иэйии төһүү буолбут эбит. Уолаттарбыт барахсаттар бары даҕаны хоһоон айарга холоноллоро, уруок кэмигэр хоһоон суруйан Аахтара ыыталлара биһиги кылаастан үс улахан суруйааччы тахсыбыта: Николай Герасимов Айталын, Александр Архипов, Василий Титов. Үһүөн партийнай оскуоланы бүтэрбиттэрэ, үһүөн комсомольскай партийнай үлэҕэ үлэлээбиттэрэ. Хомойуох иһин, биир куоракка олорон чугастык билсибэтэхпит, күннээҕи олох түбүгэр баттатан бэйэ-бэйэбитин бэйэбитигэр болҕомто уурбатахпыт. Баһылай Титов Титов кылгас да үөлэннэр, дьикти тыллаах-өстөөх, кимиэхэ да маарыннаабат иэйиилээх, сылаас тыыннаах айымньылары төрөөбүт норуотугар хаалларда. Оҕо эрдэҕиттэн олоҕу кытта туруулаһан, олох кэрэтин да, аһыытын тамсайан, бэйэтин үрдүк аналын чиэстээхтик толорон ааста. Биһиги истиҥ табаарыспыт, доҕорбут Баһылай. Мария Николаева, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа 2 6 сыл. Дурдам-хаххам этэ. Бааска оҕо сылдьан ийэтэ-аҕата эрдэ өлөннөр тулаайах хаалбыта. Биир сайын от ыйыгар оҕустаах сыарҕанан икки эдьиийиниин Зина, Анна ыарыһах ийэлэрин Далыр балыыһатыгар балыыһатыттан дойдутугар Мэйиккэ илдьэ истэхтэринэ сыарҕалара алдьанан хаалбытын мин таайым Сүөдэр оҥорон биэрбитэ. Онно Бааска төрдүс эрэ кылааска үөрэнэр этэ. Ол тиийэн кустаан ийэтин аһаппыт үһү. Ийэлэрэ сотору өлөөхтөөбүт, онтон мин тулаайахпын хантан билбитим билбэтим. Кини бэһис кылааска үөрэнэр этэ, мин төрдүс кылаас этим. Биирдэ муннукка хаайан туран бу күнтэн ылата миигин аҕам диир буол диэбитэ. Онтон ыла кини биһикки чугас табаарыстыы буолбуппут. Хайа, хайабыт итэҕэспитин-быһаҕаспытын толорсор үөрүүбүтүн хомолтобутун үллэстэр этибит. Мин биирдэ эмит таҥаһым абырахтаан, тигэн биэрэрим кини миэхэ көмөтө үтүөтэ баһаам буоллаҕа. Кыайбатахпын, мунаарбыппын киниэхэ этэрим. Тулаайах буолан эбитэ дуу, олох уйан дууһалааҕа. Сайын буоллун, кыһын буоллун куруук интернакка олорорбут. Биирдэ сөтүөлүү сылдьан мин ууга түһэн хаалбыппын соһон таһаарбыта. Наһаа ыарыһах этим. Элбэхтик балыыһаҕа сытааччыбын. Онно мэлдьи көрсө кэлээччи, ручка, блокнот аҕалара. Кини үрдүкү кылааска үөрэнэригэр кыыспар ханыы диэн эбии оҕолордоммута. Бэйэтин кытта бииргэ үөрэнэр Алексеева Маринаны, миигин кытта үөрэнэр Семенова Зояны уонна эмиэ сымыйа бырааттаах этэ Фаинфо Сережа. Аны ол уолбут доҕор кыыһын Анисимова Тоняны суолга сытар оҕону буламмын кыргыттарбар ханыы гыныам диэн ылбытым диир этэ. Ийэбит украинка, кини өлөн хаалбыта үһү. Онон улахан дьиэ кэргэн буоллубут. Биирдэ Бааскабытын, аҕабытын тохсус кылааска үөрэнэ сырыттаҕына армияҕа ыҥырбыттар. Бары долгуйан атаарыы оҥордубут. Соседтар диэн бааллар этэ. Зоя Багынанова, Ляля Николаева, Маня Николаева бары хаартыскаҕа түспүппүт. Биһиги сайын кирпииччэ үктүүрбүт, кинини Паскачин Байбал диэн киһиэхэ сыһыаран оһох туттарар этилэр. Киһитэ оһох тутан баран Бодойбоҕо сылдьан 29 киһини өлөрбүтүм, 30 киһи туолара биир эрэ киһи хаалла диэн кэпсиириттэн этим салаһар диирэ. Ол аата куттуур эбит. Баһылай «Таптал сэргэтэ» диэн кинигэтигэр оһохчуттар кэпсээнигэр Байбал уобараһын киллэрбитэ. Биирдэ Саха театрын гастроллуур бөлөҕө Бүлүү Баппаҕаайытыгар тохтоото бу дэриэбинэҕэ Далыр оскуолатыгар үөрэммит Миэрикинэ Клара учууталлыыра. Дойдубут сонунун ирэ-хоро кэпсэтэрбит быһыылааҕа Кэпсэтэрбит быыһыгар Клара Тиитэп Бааска наһаа куһаҕан киһини олус тупсаран суруйбут, Байбал наар киһи түөһүн харбаан ылар идэлээх этэ буолбат дуо диэн күлүү аҥаардаах хомолтотун эттэ. Дьокуускайга кэлэн итини Өлөксөөн Архиповка кэпсээбиппэр киһим дьэ ити буоллаҕа дии, айымньы норуокка тиийиитэ диэн үөрбүтэ-көппүтэ. Сайын аайы интернат оҕолорун кытта кирпииччэ үктээһинигэр сылдьыһарым. Бааска Байбалыныын биһиги. Уматан бэлэмнээбит кирпииччэбитинэн оһох туталлар. Кирпииччэ собуотун салайааччыта интернат иитээччитэ Елизавета Евгеньевна Спиридонова 41 размердаах эр киһи саппыкытын кэтэн оһохчуттар кылаабынайдарыгар Байбалга тиийэн аргыый аҕай кэпсэтин кэпсэтии ыытар ол үчүгэй түмүктээх буоллаҕына биһиэхэ эмиэ кыра барыстаах буолара. Тутуллан бүппүт оһоҕу ким үрэйэн кирпииччэтин ааҕый, онон төһө кирпииччэни туппуппут Байбал баһа баһа соҕус этээччи. З.Б. Биирдэ тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан быыбардыыр буолбут. Сарсыарда буолбут сарсыарда оронун хомуйан туран бүгүн Трофимова аны быыбардыыбыт диэн этээри доҕор кыыһын аатын ааттаан күлүүгэ бардым, бэйэбин түһэн биэрдим диэн эмиэ кэпсээбиттээх. Хаһыс кылааска сылдьан суруйар идэлэммитин өйдөөбөппүн, ханна да буоллун харандаас, блокнот илдьэ сылдьааччы, эмискэ тугу эмэ санаабытын өйүгэр көтөн түспүтүн кылгастык бэлиэтэнэр этэ. Онтун сааһылаан суруйара. Эркин хаһыатыгар кини сытыы кириитикэлээх ыстатыйата тахсааччы, ол иһин буолуо кинини Тигээйи Бааска диэн хос ааттааччылар. Оҕо сааспытыгар үксүн бииргэ сылдьыбыппыт, уопсайынан уолаттары кытта табаарыстаһар үчүгэй, эйигин хаһан да түһэн биэрбэттэр, дурда-хахха буолаллар. Онон Васяны билигин да чугастык истинник саныыбын. Трудовой диэн учаастакка биригэдьиирдиир кэмигэр мин онно доярканан үлэлии сылдьыбытым. Дьикти баҕайы, оччолорго аҕабыт Бааска кыргыттары кытта ордук тапсан табаарыстаһара. Биригэдьиирдии сырыттаҕына кинини оройуоҥҥа комсомол секретарынан ылбыттара. Ити курдук үрдээтэр үрдээн испитэ, ханнык баҕарар үлэҕэ ситиһиилээх буолара. Наһаа үчүгэй майгылаах судургу ыччат этэ. Хойут ситэн-хотон баран командировкаҕа кэлэ сырыттаҕына ыйытааччыбын, хас оҕолоннуҥ диэн, онуоха үтүө көтө көтөр дэҥҥэ көстөр, ол тэҥэ биир оҕолоохпун диэн хоруйдаабыта. Тыа сирин оҕото диэтэххэ талааннаах, дьоҕурдаах киһи кэлэн эдэр сааһыгар бараахтаабыт эбит. Нюта Анна Васильева, Далыр 2 006 сыл. Күн Чөмчүүк уонна Кэрэмэс эмээхсин. Биһиги Далыр орто оскуолатын бүтэрбиппит быйыл 45 сылын туолар 36 үөрэнээччититтэн 20 буолан үрдүк үөрэхтэнэн араас идэлээх үлэһит буолбуппут. Маны таһынан икки оҕо суоппар, тракторист идэтин баһылаабыттара. Бу кэмҥэ оскуоланы бүтэр, бүтэр биттэр оскуола производство үрдүк үөрэхтиэн хамсааһыҥҥа кыттан колхуоска үлэлии тахсаллара. Биһиги да онтон маппатахпыт. Аны санаатахха уолаттарбыт үстүү сыл колхуоска үлэлээн, ол кэнниттэн үс сыл армияҕа сулууспалаан баран үрдүк үөрэххэ туттарсан үөрэммиттэрэ героизмҥа тэҥнээх эбит. Саҥа икки этээстээх оскуолаҕа үөрэнэ киирбиппит. Онно оскуола мала-сала бүтүн буолара ирдэнэрэ бэрээдэк туһунан этэ да барбаккын оскуолаҕа боевой орган комсомольской сатиры кылгатан «Бокс» диэн хаһыат тахса сылдьыбыта. Художниктарынан Михайлов Толя, Донской Толя, Давыдов Егор буолалларын өйдүүбүн. Хоһооннорунан критикэнэн Коля, Александр Василий суруйан субуруталлара. Ол хаһыат бастакы балаһатыгар миигин таһаарбыттара. Кылаас муннугар муостаны, паарталары сууйарга аналлаах солууру уурар тамбурдаах этибит. Ол биир иэччэҕэ түһэн салыбыраан турар ааны оруобуна уруһуйдаабыттар уонна «Докторова Мила тугу көрө сылдьарый» диэн хоһоон аҥардаах суруйбуттар этэ. Хайыамый олорор ыалбытынан тоһоҕо өтүйэ аҕалан Никифоров Степа Степанынан Степанынан оҥорторбуппун өйдүүбүн. Мин ити кэмнэргэ күннээҕи сонуну бэлиэтиир дневниктээх этим, онтон быһа тардан суруйум. Айаал диэн драманы туруорарга бэлэмнэнээри сылдьабыт. Кэрэмэс диэн эмээхсин оруола хайдаҕын билбэтэрбин да үөрдүм. Ол биллэр, куттана санаабытым. Бу Айаал элбэх үлэни эрэйэр, ситиһиилээх соҕустук туруорарбыт буоллар үчүгэй да буолуо этэ. Оттон Вася Айаалы ситиһиилээхтик оонньууругар олус баҕарабын. 15 алтынньы итинни 60 сыл. Мила чап-чараастык көрбүт чахчы да кыламаннарыгар күн үҥкүүлүүр иирэ талах курдук имигэс синньигэс бииллээх, дьороҕор таһаалаах кыыс этэ. Онон режиссербут Баһылай күн чөмчүк оруолун киниэхэ анаабыта сиэрдээх. Ону урут Сайсары эмээхсиҥҥэ бэйэм санаабар олус үчүгэйдик оонньообутум диэн киэбирэ сананан, сүрүн оруолу күн чөмчүүгү оонньуубун диэн тылламмытым. Миэхэ Айыы Сээн оҕонньор оруолун толоттороору гыммыттарын кыккыраччы аккаастанан режиссербун соһуппутум. Онон күөх сай мунньаҕар олорор икки хараҕа суох Кэрэмэс диэн эмээхсини Мила оонньообута. Эмээхсинэ билигин да мин харахпар субу баардыы көстөр. Оттон Күн Чөмчүк дьүөгэтин Күөрэгэйи Маня Николаева оонньуу сылдьан «Оо, Күн Чөмчүкпүт хараҕа тоҕо сүрэ, киһини кырбыаххайылаах» диэн күл да күл буолбута. Дьиҥэр Күн Чөмчүгү кырдьык да нарын-намчы Мила оонньуохтаах эбит диэн бу 45 сыл хаара ууллуута билинэрбэр тиийэбин. ЗБ. Бүгүн Советскай армия күнэ пааматынньыкка түөрт чааска параад буолла. Онтон киэһэ оскуолаҕа дакылаат уонна Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын кытта көрсүһүү. Айаал бастакы оонньуута турда, хайгыыллар. Мин санаабар Василий Петров тылын билбэт буолан, наар бэйэтин тылынан балкыйара астыга суох. Кыайан оруолун арыйбат. Архипов Александр, Василий Васильев Толя, Титов Вася үчүгэйдик оонньоотулар. Сүүрбэ үһүс олунньу сүүрбэ үһүс күн 61 сыл. Бэҕэһээ үс уруокка үөрэнэн баран хороҕо үс массыынанан сэттэ буолан бардыбыт. Тиийэн балтараа чаас кэриҥэ харыйа мутугун хомуйдубут, киэһэ аҕыс аҥаарга айааллыы туруордубут, үчүгэйдик оонньоотубут. Ыалларга тарҕаһан хоннубут, бүгүн сарсыарда тоҕус чаастан үс чааска дылы үлэлээтибит. Хороттон түөрт чаас ааспытын кэннэ хоҥнубуппут. Массыынабыт тохтуу-тохтуу кэллэ, трудовойга хас да киһи хаалла, онно икки сыллааҕыта онуһу бүтэрбит оҕолор бааллар. Кинилэр норуот аптарытыатын ылбыт оҕолор, ордук Маайыска Санникова, НВК-ҕа түөлбэ редактора М.И. Кириллина ЗБ. Эһиил баччаҕа биһиги ханна эрэ сылдьабыт Кулун тутар 30 күн 61 сыл. Бу күннэргэ инники олохпут айдаана, сиһилии суруйуохха наһаа элбэх. Бутуллан-бутуллан баран көтөрдөх, көтөрдөөххө ньирэй көрө тахсар буоллум. Икки сыл үлэлээн баран үөрэххэ бараары Намҥа дьулуһа сырыттым. Ону таайым Иона Данилович уонна кини Баһылай сөбүлэспэтилэр. Николаева Маняны ийэтэ мөҥөр үһү. Бүгүн саҥа быыбардаата. Букатын билбэт дойдутугар Сургуулукка үлэлии бараары барара ыарахана чахчы. Ол эрэн Маня үлэһит кыыс, үөрэннэҕинэ үчүгэй дайаарка буолуоҕа. Кинилэргэ улахан-улахан ситиһиилэри баҕарыллар. Кулун тутар үс күнэ э биэс күнэ, 61 сыл. Бүгүн выпускниктар биэчэрдэрэ буолла, күнүс түөрт чаас саҕаламмыта, бары производствоҕа тахсабыт диэн буолла. Вася эдьиийэ Зинаида Николаевна сөбүлэспит, онно Кыһыл Сайылыкка кулууп туталлар үһү, колхуос былаанын быһыытынан Кыһыл Сайылык кэскиллээх дойду. Аҕыйах сылынан ити дойду өссө ордук сайдыаҕа. Бэс ыйын үс күнэ эбит, 61 сыл. Кулун тутар уон күнэ сарсыарда тоҕус чааска Үөһээ Бүлүүгэ айаннаатыбыт. Э, кулун тутар эбит. Ол иннинэ аҕыс чааска спортсменнар барбыттар, барыта түөрдуоммут. Баскетболга, теннискэ хотторуу, тустууга, хайыһарга хотуу. Уон, кулун тутар 11, Айаал икки бастакы оонньуута көһүннэ. Үчүгэй дииллэр. 13 03 61 Бүгүн оскуолаҕа маай бырааһынньыгын ыллыбыт, концерт наһаа уһун. Василий күнү быһа саҥа кэпсээн суруйа сатаабыт да сатаммата диир. Кини наһаа уһуннук олорор быһыылаах, онто доруобуйатыгар үчүгэйи аҕалбата чахчы. Бука, санаторийга сыттаҕына врачтар суруйарын бопсоллоро буолуо. Сүүрбэ ахсыс 04 61 Багынанова Зоя Николаева Маня артист үөрэҕэр барбыттар. Ити биир өттүттэн санаатахха үчүгэй, биһиги оҕолорбут артистка тиийэ үүнэллэрэ, оттон иккис өттүттэн санаатахха, олус куһаҕан. Кыһыны быһа колхуоска дайаар калыы тахсабыт диэн араатардаабыттара, бэйэлэрэ Якутскайтан кэлбиттэр. Көрсө иликпин. Якутскайга баран кэлбиттэр Алексеева Марина Николаева Валя. Атырдьах ыйын бастакы күн 61 сыл. Оскуоланы бүтүрүөхтээх сылбыт сааскы өрөбүлүгэр оройуон киинигэр Үөһээ Бүлүүгэ республикатааҕы комсомольскай слет буолбута. Онно Уус Алдантан бастыҥ доярка Елизавета Бурцева, Үөһээ Бүлүүттэн Варвара Лаппарова, Горнайтан бастыҥ ньирэй көрөөччү Татьяна Васильева кэлэн кыттыбыттара. Слет сүрүн соруга эдэр ыччат колхуос үлэтигэр көҕүлээһин этэ. Далыр орто оскуолата оскуола үлэ үрдүк үөрэх диэн ыҥырыыны бастакы көҕүлээччи буолбута. Райком пропагандаҕа отделын сэбиэдиссэйэ Анна Никифоровна миэхэ ыҥырыы тыл суруйан биэрэн үрдүк трибунаттан аахтарбыта. Ол слет материала брошюранан тахсан республикаҕа тарҕаммыта. Уон сылга биирдэ талыллар артыыс үөрэҕэр туттарсан Москвалыыр буолбуппут, дояркалар күрээтилэр диэн милициянан туттарарга райком дьаһала тахсыбыт этэ. Бүгүн бүтүн Сойуустааҕы комсомол уон төрдүс съеһин көрсө буолбут оройуоннааҕы комсомольскай конференцияҕа Машаны уонна миигин комсомол кэккэтиттэн устарга диэн тыл этээччилэр көстүбүттэр. Биһиги ол кэмҥэ съезтэр дыбарыастарыгар Юрий Гагарин, Герман Титов иннигэр улахан концерга кытта сылдьарбыт. Зоя Багынанова. Бу кылгатан түөрт уонтан тахса. сыллааҕы дневниктэн суруйдум. Оччотооҕу оҕо сааска сыыһа да сөпкө да соҕус суруйуу ханна барыай, Зоя Багынанова Сайсарыга Сайсары эмээхсин оруолун оонньоон сорох көрөөччү эмээхситтэрин ытаппыт сураҕа эмиэ баар этэ. Мин үксүн хоһоон ааҕар идэлээх этим. Суорун Омоллоон Айаалыгар миэхэ Кэрэмэс эмээхсин оруолун кумааҕыга суруйан биэрдилэр. Айаал драманы ылан кичэйэн аахтым да, кэрэмэһим кылгас монолога ханна да суох. Уолаттар миэхэ анаан бэйэлэрэ айан суруйбуттар. Ис хоһооно үчүгэй баҕайы этэ, таҥас-сап булунан бэркэ табыллан оонньуу сылдьыбытым. Бу кыра монолог суруллубутун саха тылын учуутала Еремисев Николай Семенович билбитэ чуолкай, ол гынан баран Вася Титову төһө кыайарынан өйүүр оҕото быһыылааҕа. Дьыл күн ааһан испитэ. Петров Сеня биһиги оройуоҥҥа бастакынан «Елочка» диэн саҥа биир дьикти ньыманы туһанан ньирэй көрбүппүт. Тас үлэһитинэн Николаева, Николаев Алеша үлэлээбитэ, онтон мин Далыртан ыраах Арбаҥда диэн сиргэ ньирэйдэрбин илдьэ барбытым. Манна Маруся, Василий Узнаевтар диэн ыалга олус бэркэ олорбуппун умнубаппын. Сиэбит эппит уҥуоҕун буһаран үлтү сынньан борооскуларга биэрэр этибит. Дьокуускайга үөрэххэ киирээри кыралаан Бэлэмнэммитим саас үөрэххэ барарба Вася Титов Далыр учаастагын сэбиэдиссэйэ Иванов Е.Ыс көрдөһөн миэхэ характеристика суруттаран биэрбитэ, онон 1963 сыллаахха СГУ студентката буолбутум. Якутскайга Николай Герасимовтыын Баһылай Титов иккиэн биир кыра дьиэҕэ олоро сылдьыбыттара. Николай Герасимов оччолорго ханна үлэлиирин дуу, үөрэнэрин дуу билбэтим. Василий Хотугу ыччат радио сурунаалга үлэлии сылдьыбыта. Кини биэриитин ыытарыгар олус долгуйарыгар долгуйарын өйдүүбүн. Өссө студенныы сылдьан биирдэ бырааһынньык күн ыалга баран радиоҕа кини биэриитин истибиппит сотору соҕус Аммаҕа райкомол бастакы секретаринэн ыыппыттара. Бу кэнниттэн биһиги доҕордуу сыһыаммыт бүппүтэ. Мин университеты бүтэрэн баран икки сыл Үөһээ Бүлүүгэ райкомол иккис секретарынан алта сыл учууталынан 30 сыл физмат республиканскай гимназия интернатын иитээччитинэн үлэлээн баран билигин пенсияҕа олоробун. Биһиги Васялыын оскуолаҕа доҕордоһо сылдьан биирдэ даҕаны илиибититтэн ылсан сиэттиспэтэх, уураспатах дьоммут. Сороҕор уруокпутун бииргэ ааҕааччыбыт, киинэҕэ сылдьааччыбыт Тэкэндэ ферматыгар үлэлии сылдьан биир кыра дьиэҕэ Оконосова Вера, Николаева Валя, Долгунова Маайа мин буолан бииргэ олорбуппут саас уолаттарбыт бултаабыт кустарыттан аҕалаллар. Ону сороҕор хотон үлэтиттэн ордубакка ынах төрөөһүнүн үгэнэ кыайан буһаран сиэбэккэ сырыттахпытына Боотулуу эмээхсинэ Мария Оконосова Вера аймаҕа бу сатаналарыа кустары буорту гыналларыгар тиийбиттэр диэн үргээн эттээн буһарбытын бэрт минньигэстик сиэбиппит. Василий Титов өссө да элбэҕи суруйуоҕа, айыаҕа хааллаҕа, саатар көмүс уҥуоҕа көстөн ийэ буорга кистэммэтэҕэ саныахха сүрдээх ыарахан. Людмила Докторова педагогическай үлэ бэтэрээнэ 2006 сыл. Кинилэр ааттарын үйэтитиэххэ. Оҕо эрдэххэ кырдьаҕастар дьыл-хонук дииллэрэ кырдьык эбит. Кэм-кэрдии устара олус түргэн. Ордук 50 сааскын ааспытын кэнниттэн сыллар ааһаллара бөдөрөҥнөөн олорор. Бааллара эбитэ буоллар быйыл бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрим суруналыыс Александр Самсонович Архипов муус устар биир күнүгэр суруйааччы Василий Николаевич Титов муус устар 27 күнүгэр 65 саастарын туолбуттарын үөрэ-көтө бэлиэтиэ этилэр. Сургуулук, Боотулуу оҕолоро сэттис кылааһы Боотулуу оскуолатыгар бүтэрэн Далыр орто оскуолатыгар салгыы ахсыс кылааска үөрэнэ кэлбиппит. Ити 1958 сыл сайыныгар угут эргийэн, ардах сэллээбэккэ түһэн, сир-дойду оттуур ходуһа ууга баран колхуостар кыстыыр отторун кыайан оттообокколор, үөрэх дьыла балаҕан ыйын ортотун лаппа ааспытын кэннэ саҕаламмыта. Биһиги оскуола оҕолоро дьоммутугар колхуостаахтарга көмөлөһөн сайынын Быһа күһүн оскуолаҕа киириэххэ дылы от хомууругар тиргиччи үлэлээбиппит. Архипов Александр Максимов, Василий Никифоров, Степан Ефимов, Афанасий Моеков Илларион, Семенова Варя, Федорова Мавра, Барбуева Мария, Докторова Людмила, Коносова Вера, Васильева Варя, Долгунова Майя, Тимофеев Титов Николай, Семенов Дмитриев, Егор Дүллүкүттэн Хогурова Мария, Кузьмин Альберт, Тимофеев Василий, Михайлов Анатолий уонна Алексеева Дуня ахсыс Б кылааска, онтон Далыртан Мэйиктэн, Маҥаастан Кырыкыйтан Титов Василий Николаева Николаев Алексей Петров Василий Михайлов Василий Николаева Николаев Иннокентий, Трофимов Константин, Васильев Николай, Донской Анатолий, Багынанова Зоя Николаева, Мария Николаева, Валентина Алексеева Анна, Савинова Варя, Алексеева Марина, Барахов Михаил Давыдов, Егор Еремисова Катя, Николаева Роза, Васильева Ольга буоланнар ахсыс А кылааска үөрэммиттэрэ. Биһиги уоттаах сэрии ыарахан сылларын оҕолоро этибит. Уу ньирэй эрдэхпититтэн аас-туора кыһалҕалаах олох миинэн үгүспүт аһаах доруобуйалааҕа кыра эрдэхпититтэн колхуос үлэтигэр дьоммутун кытта тэҥҥэ үлэлээбит буолан, ханнык да хара үлэттэн иҥнэн-тоҥнон турбат этибит. Үгүспүт тулаайах уонна тулаайах аҥаардааҕа, онон төрөөбүт-үөскээбит эйгэбит майгынныыр буолан, араас нэһилиэктэртэн кэлбит оҕолор түргэнник бодоруһан, биир иллээх коллектив буолбуппут. Атааннаһыы диэн олох суоҕа. Төрөппүттэрбит дьон-сэргэ күннэри-түүннэри харса суох үлэлээн, сэрии ыар содулларын баастарын оһорунан, олох арыый көнөн эрэрэ. Дьон да өйө-санаата кэлбит бириэмэтэ этэ. Колхуостаахтар кыра да буола дохуоттанар буолбуттара. Колхуостар бөдөҥсүйэн, дьон-сэргэ биир сиргэ кииннэнэн, көһөн, типовой саҥа дьиэ-уот туттан, локомотив, дизель күүһүнэн бөһүөлэктэр электричестволанан, бөдөҥсүйбүт колхуостар арыый үптэнэн, трактор, массыына атыылаһан, техника күүһүнэн ыарахан илии үлэтэ солбуллан эрэр кэмэ этэ. Советскай Союз аан дойдуга бастакынан космоска спутниктары таһаарбыта, онтон салгыы ыттары бастакы космонавтары таһаарыы ити сыллара буолбута. Ити барыта биһигини оскуола үөрэнээччилэрин ыччаты сырдыкка кэрэҕэ үрдүккэ кынаттыыра. Хаһан баҕарар, ханнык баҕарар оскуолаҕа тумус туттар үөрэнээччилэр баар буолаллар. Оччолорго биһиги ортобутугар Герасимов Николай Архипов, Александр Титов Василий, Максимов Василий Никифоров, Степан уонна да атыттар бастыҥ оҕолор бааллара. Далырга үөрэнэр кэммитигэр биир интэриэстээх буолан Герасимов Николай Айталын, Архипов Александр, Титов Василий ыкса доҕордуу этилэр. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар бары таптыыр ытыктыыр саха тылын учуутала Еремисов Николай Семенович салайан ыытар литературнай куруһуогунан активнай чилиэнинэн буолбуттара. Хоһоон суруйуутунан үлүһүйэллэрэ, оройуон хаһыатыгар бэчээттэнэллэрэ. Хаһыат редакцията ити кэмҥэ дьоллоох айаҥҥа диэн суруйар идэнэн дьарыктанар оройуон автордарын айымньыларын хомуурунньугун таһаарбыта. Ол хомуурунньукка биһиги табаарыстарбыт Николай, Александр, Василий хоһооннор тахсыбытыттан үөрбүппүтүн, киэн туттубуппутун өйдүүбүн. Сөп буола-буола хаһыат редакциятынан Ленин төбөлөөх хачыгырас биэс уоннаах уонна мөһөөхтөөх харчы переводун тутан үөрэллэрэ-көтөллөрө ити хаһыакка тахсыбыт ыстатыйаларын уонна хоһооннорун иһин гонорардара этэ. Араас нэһилиэктэртэн кэлбит уонна кыаммат-түгэммэт дьонноох тулаайах оҕолор интернакка олорон үөрэнэрбит. Иитиллибит интернатым аһын, арыытын, миинин, килиэбин уонна таҥаһын-сабын армияҕа сулууспалыыр сылларбар үгүстүк ахта саныыр этим. Василий интернакка олорбута Сайыныгар эмиэ оскуола тэрийбит биригээдэтигэр үлэлии хаалара, оскуола өрөмүөнүгэр, кирпииччэ үктээһинигэр, от оттооһунугар үлэлииллэрэ, хамнас аахсаллара. Василий тулаайах буолан буолуо улахан киһи курдук дуоспуруннаах, сүүрэ көтө сылдьыбат, оттомноох тыллаах-өстөөх уол этэ. Чэбэрдик ыраастык таҥнан сылдьара, оччолорго интернаппытыгар бэйэбитин бэйэбит көрүнэрбит, ойуурга саас күһүн тахсан отунан Оттунар маспытын бэлэмниирбит. Долгучуогунан трактор сыарҕатыгар тиэйэн киллэрэн интернаппыт тиэргэнигэр мастаан хайытан бэлэмниирбит. Олорор хосторбутун бэрээдэктиирбит, тиэргэммит хаарын күрдьэрбит, оттунар маспытын кыстыырбыт, таҥаспытын саппытын суунарбыт. Күһүн күөлтэн муус ыларбыт уонна остолобуойбут таһыгар тиэйэн таһаарарбыт, остолобуойга дьуһунайдаан иһиппитин-хомуспутун сууйарбыт, остуолларга ас тардарбыт, повардарга көмөлөһөрбүт. Василийы кытта тохсус кылааска бииргэ хоско олоро сылдьыбыппыт. Кини ороно аһах оһох таһыгар хоһу ортолуу турара, дизельнэй станция уоту киэһэ 12 чааска дылы биэрэрэ. Киэһэ 10 чаастан утуйарбыт, утуйабыт. Мин кинигэ ааҕа сытан утуйар утуйан хааларым. Василий туумбатыгар суруксуттуу хаалара түүн уһугуннахпына уот барбытын кэннэ чүмэчи уотугар суруйа олорор буолара. Төһөҕө утуйарын билбэтим. Сарсыарда оһох айаҕынааҕы муостаҕа хам-хум тутуллубут тэтэрээт лииһэ сытар буолара. Ол сарсыардааҥҥы оһох күөдьүтүгэр барара. Сорох бириэмэҕэ Герасимов Николай, Архипов Александр Никифоров, Степан Максимов Василий олорор хосторугар киирэн суруйбут айымньыларын туһунан мөккүөрдэри өрө оргуйан олорор. Сөп-сөп Николай Айталыын күлэр саҥата баһаарынай баһаарыйан иһиллэр буолара. Тохсуска үөрэнэр сааспытыгар уу хаар тахсыах курдук буолан эрдэҕинэ кыра оҕолорго умунахтаах ыарыы баар буолла. Ыалдьыбыт оҕолору карантин оҥорон биһиги хоспутуттан истиэнэ нөҥүө хоско олохтоотулар били суруксуттуур уолаттарбыт үһүөн Николай Александр Василий ол карантин хоһугар биир күн көһөн хааллылар. Тугу эрэ мөккүһэр, куолулуур саҥалара Николай күлэн баһаарыйара истиэнэ нөҥүө өттүттэн иһиллэр. Нэдиэлэттэн ордон баран хосторугар төттөрү киирдилэр. Кэлэн Николайга ону санаттахха улахан ыарыы суоҕа суруксуттаара тахсыбыт буолуохтаахпыт диэн күлэн кэбиһэрэ. 1961 сыл сааһыгар оскуоланы бүтэрэн оччотооҕуга ыытыллар политика сиэринэн колхоз производствотыгар үлэлии сылдьыбыппыт үс оҕо Багынанова Зоя Николая Мария Москваҕа Щепкиҥҥэ Максимов Василий Ленинградка Герцеҥҥэ үөрэнэ барбыттар. Сотору буолан. Баран Александр Николай Василий комсомол райкомун бастакы секретардарынан үлэлээбиттэрэ. Армияҕа үс аҥаар сыл сулууспалаан баран 1967 сыллаахха Дьокуускайга баран үөрэххэ туттарсан Красноярскай куоракка Сибиирдээҕи технологическай институт ойуур хаһаайыстыбатын факультетыгар үөрэнэ киирбитим. Николай Афанасьевич, Василий Николаевич уонна Николай Захарович Дмитриев үөрэххэ туттарсыы сатыы туттарса сатыы сырыттахпытына Хабаровскайга баран үрдүкү партийнай оскуолаҕа журналистика салаатыгар үөрэххэ ылыллан нэдиэлэ эрэ буолан үөрэн-көтөн кэлбиттэрэ. Биһиги киирии экзаменнарбыт саҥа саҕаланан эрэллэрэ. Кинилэргэ ымсыырдыбыт аҕай этэ. Институту бүтэрэн баран саҥа үлэлээн иһэн ыарыыга ылларан элбэхтик кэлэр-барар кыаҕа суох буолбутум. Онон Василий Николаевиһы, Николай Афанасьевиһы кэлин элбэхтик көрсүбэтэҕим. Суруйбут кинигэлэрин хаһыакка тахсар ыстатыйаларын ааҕарым уонна испэр суруйааччылар сойуустарыгар тоҕо ылыллыбаттарый диэн кэтэһэ саныырым. Уларыта тутуу саҕаламмыт бастакы сылларыгар бииргэ үөрэммит табаарыстарым Николай Афанасьевич Герасимов, Айталын Василий Николаевич Титов, Гаврил Спиридонович Угаров Россия суруйааччыларын сойуустарын чилиэннэринэн ылылланнар биһиги биһигини үөрдүбүттэрэ. Төрөөбүт-үөскээбит оройуоннарын бары нэһилиэктэриттэн кэрийэн учууталлара этнопедагог академик Чиряев Константин Спиридонович арыаллааһыннаах ааҕааччыларын кытта көрсүспүттэрэ. Бу оройуон олоҕор биир улахан кэрэ-бэлиэ хатыламмат түгэн этэ. Оччолорго оройуон хаһыатыгар Александр Самсонович Архипов редактордыы олороро. Мин киниэхэ редакцияҕа сылдьан бу бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрбитин кытта банкет тэрийэн көрсүөххэ диэн этэн этии киллэрбитим. Биир кэмҥэ биир оскуолаҕа үөрэммит үс киһи тэҥҥэ Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэннэринэн буолуулара Саха сиригэр да Россияҕа да сэдэх түгэн буолуо диэн эппитим. Александр Самсонович остолобуойга көрсүһүү тэрийээри кэпсэппитин көҥүллээбэтэхтэр этэ. Онон мин дьиэбэр уолаттар ыалдьыттаан ааспыттара. Культура сынньалаҥ дьиэтигэр ааҕааччылары кытта көрсүһүүлэри уһаан-тэнийэн түүн 12 чаас ааһыыта биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиттэрэ. Кэргэним Октябрина Афанасьевна сойбут аһын иккиһин сылыппыта Николай Афанасьевич, Василий Николаевич, Гаврил Спиридонович, Дмитрий Алексеевич, Александр Самсонович төһө да түүн буоллар үөрэ-көтө мин кыараҕас дьиэбэр ыалдьыттаан ааспыттара үтүө өйдөбүл буолан сылдьар. Оҕолорбор сарсыарда турбуттарыгар Николай Афанасьевич, Василий Николаевич, Гаврил Спиридонович кинигэлэригэр автограф суруйан хаалларбыттарын көрдөрбүтүм. Кинилэр онно да улаханнык үөрбүттэрэ, үөрсүбүттэрэ. Николай Афанасьевич Айталын, Василий Николаевич Титов, Александр Самсонович Архипов үйэлэрэ уһаабыта буоллар төһөлөөҕү айыахтара, суруйуохтара хаалбыта буолуой. Кинилэр биһиги бириэмэбит бастыҥ дьонноро, билиҥҥинэн ыччаттар лидердара, норуот билиммит суруйааччылара, суруналыыстара, Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэннэрэ, көнө сүрүннээх дьоһун-мааны дьоммут этэ. Кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэр үйэтитэргэ төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэктэрин общественноһа үөрэммит оскуолалара Боотулуу, Мэйик, Сургуулук нэһилиэктэрин уонна улуус дьаһалталарын ылсан туох эмит дьаһаллары ылаллара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Күндү дьоммут үйэлэргэ сүппэт, өспөт гына үйэтитэллэрэ уонна кэлэр көлүөнэлэр билиилэригэр тахсаллара сөп этэ. Егор Семенов Үөһээ Бүлүү ойуурун хаһаайыстыбатын директора 2 6 сыл. Эдэр ыччаты үлэҕэ көҕүлүүрэ. Үтүө киһи олоҕор оҥорбут үтүөтэ умнуллуо суохтаах дии саныыбын. Мин Аммаҕа үлэбин саҕалаабыт сылларым олус да үчүгэй кэмҥэ буолан ааспыт эбиттэр. Онно эдэр саас эрчимнээх, көхтөөх олоҕунан олорбутум. Ол кэмҥэ биһиэхэ комсомол бастакы секретаринэн Титов Василий Николаевич үлэлиир этэ. Кини көҕүлээһининэн араас субуотунньуктар, күрэхтэһиилэр буолаллара. Онтон биир түгэни санаан кэллим. Күһүн этэ грузовой массыынанан муҥхалыы барбыппыт. Хонон оҥочо муҥунан собону ылан үөрүү-көтүү улаханын билбиппит. Оччотооҕу кэм ыччата үлэҕэ да оонньууга да көхтөөх этэ. Вася тэрийиитинэн умнуллууга хаала сыспыт аатырбыт саһыл сыһыы сөхсүллэн үс күннээх түүнү быһа субуотунньуктаан турардаахпыт. Онно Строд уола сиэниниин Абаҕа олохтооҕо Лонгинов Дмитрий Семенович кыттан элбэҕи ыйан-кэрдэн сырдатан биэрбиттэрэ. Сүүһүнэн комсомолец ыччат араас оройуонтан уонна куорат горкомолуттан кэлэн окуопа хаһан, дьиэлэрин тупсаран, аарка оҥорон көхтөөх үлэҕэ күүстэрин көрдөрбүттэрэ. Ол кэмтэн ыла туристическай поход суола аһыллан, сүүһүнэн оскуола оҕолоро, ыччаттара кэлэн ааһаллара. Көхтөөх үлэ түмүгэ билигин Аммаҕа культура уонна сынньалаҥ паарката буолан турар. Гражданскай сэрии геройдарын уҥуохтарын күрүөлээн-хаһаалаан, мас олордон оччолорго ыам ыйын бастакы тохсус күннэригэр парад факеллаах хаамсыы буолара. Ити барыта киһи олоҕор элбэх үтүө бэлиэни хаалларара. Ол кэмҥэ күрэхтэһиилэргэ, фестивалларга кыттан спорка уус-уран көрүүлэргэ республикаҕа бириистээх миэстэҕэ тиксэрбит. Ити барыта биһиги Васябыт киирэн-тахсан кэпсэтэн, бэйэтин үтүө майгытынан киһини кытта киһилии сыһыаннаһан, дьону салайбытынан буолара чахчы. Ю. Сивцева, СССР культуратын туйгуна үлэ бэтэрээнэ 2 6 сыл. Элбэҕи эрэннэрэр былааннааҕа, талааннааҕа. Баһылай Титову былырыын баччаҕа улахан убайын Николай Якутскай Золотареву дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ арыаллаан сырыттаҕына көрсүбүтүм. Онно Сахатын сирин ааҕааччыларыгар киэҥ биһирэбили кэрэхсэбили ылбыт «Хомурах туруйата» диэн романын иккис кинигэтэ тахсыбытын көрдөрбүтэ. Сигнальнайын онус экземплярын ылбытын кэлин атыыга таҕыстаҕына дьэ анаан-минээн бэлэхтиэх буолан үөрдүбүтэ. Ол кинигэтин төннөрүгэр оройуоннааҕы киин библиотекаҕа бэлэхтээн барбыт этэ. Василий Николаевич биһикки биир нэһилиэк ыччаттара мэйиктэрбит диэн көрүстүбүт эрэ да үөрэр-көтөр, олус истинник кэпсэтэр үгэстээх этибит. Кини да мин да олохпут илгэтэ биир кэриэтэ этэ. Иккиэн эстэр-быстар дьадаҥы ыаллартан төрөөн, эрдэ тулаайах хаалан детдом уонна интернат барахсаттар баар буоланнар, үөрэнэр уонна үөрэхтэнэр дьолу билэн, журналист идэтин ылан бэйэбит төрөөбүт Сахабыт сирин эгэлгэ кэрэтин эҥин бэйэлээх баайын-дуолун баһылааччылары кытта көрсүбүт, кинилэр айымньылаах үлэлэрин, олохторун тустарынан суруйан дьон киэҥ билиитигэр таһаарбыт дьоллоохпут. 70 сылларга Хабаровскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына, Амур өрүс кэрэ биэрэгэр быыс эрэ булларбыт күүлэйдиир үгэстээх этибит. Онно культура пааркатыгар ыскамыайкаҕа олорон хаһыаччыт олус үчүгэй идэ. Бүтэрдэхпитинэ эдэргэ үлэҕэ көрдөһүөм, оччоҕо элбэх сиргэ сылдьан олоҕу билиэххэ наада. Онтон сиэттэрэн, баҕар, суруйааччы буолуохха сөп. Суруйааччылар бары үлэлэрин, айымньыларын хаһыаттан саҕалыыллар эбит. Мин күтүөт буолбут Аммам баар кэрэ дойду кыыһа Ираҕа бастаан абылаппытым, онтон өссө күүскэ аатырар Аммаҕа бэйэтигэр дойду да дойду быһата Саха сирин саамай кэрэтэ диэн кини. Онтон балачча өр буолан баран ВПШ кыра актовай саалатыгар ыҥыран киллэрэн Аммаҕа сылдьан суруйталаабыт киһиэхэ төрөөбүт дойдута диэн уочаркаларыттан «Таптал сэргэтэ» диэн кинигэтигэр киллэрбит «Эбиэннээх» диэн кэпсээнин ааҕан иһитиннэрбитэ. Ис испититтэн иэйэн күлбүппүтүн билиҥҥэ дылы өйдүүбүн. Онно бэркэ билэр бодоруспут мэйикпит дьоно үгүстэрэ саҥарар саҥалыын, көстөр дьүһүннүүн туттардыын-хаптардыын биһиги иннибитигэр бу кэлэн турар курдуктара. Күрүөнү барытын сөбүлээбит, сиринэн тоҕута сүүрэр сайылык, төбүрүөн оҕустарын барытын кытта харсан хотор эбиэннээх диэн оҕуһу өлөрбүттэрэ, ону аһыйбытын туһунан кыракый кэпсээҥҥэ элбэх дьон характерын быһыытын туттуутун олус талааннаахтык суруйбутун хасса да бэйэм ааҕан баран «Баһылай, быраат, улахан суруйааччы буолар тыл-өс талаан бэриллибит эбит эйиэхэ, дьэ кытаат дьарыктан диэн баран илиитин ыга туппутум. Баһылай оҕотуттан элэккэй, күлүү-оонньуу көрдөөх тыллаах өстөөх этэ. Ол иһин хаадьылыы таарыйа оо, оттомура түһэн олохсуйан олорон ити мээнэ аһарар көргүн сурукка да түһэрээхтээбэккин. Ол буолуох этэ эн илиигинэн тутан хаалларар өйдөбүнньүгүн диэтэххэ. Боччумуран бооччойор да ханна барыай убаай хата эн киһини үөрэтэҕин үөрэтэҕин да оннук бооччон обургуга үлэлээбэккин хаһыакка кырдьык куруук бэчээттэнэҕин да итинтиҥ үйэтэ суох. Ити дьону хайгыыр уочаркаларын тустаахтарын да кырыйан уура сылдьаллара биллибэт. Кинигэҕэ киирэллэрин курдук ымпыктаан-чымпыктаан сирэйин сирийэн суруйдаргын ол үйэлээх буолуо этэ буоллаҕа. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута диэн хомуурунньугум субу бэчээттэнэн тахсыахтаах уонна бэйэбэр ол-бу интэриэһинэй кэпсээннэр син элбэхтэр, олорбун да бастакыбын сэҥээрдэхтэринэ суола аһылыннаҕына таһааран бараллар ини. Эппитин курдук хоһоонноро ылбаҕай тыллаах, кэпсээннэрэ «Эдэр коммунист», «Кыым» хаһыаттарга, «Хотугу сулус» сурунаалга утуу-субуу бэчээттэммитэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран баҕатын хоту «Эдэр коммунистка» үлэлээбитэ. Онно сылдьан редакцияҕа киэһэ үлэ кэнниттэн кэпсээннэрин ааҕарбыт. Олору аахтахха саҥа саҕалаан эрэр эдэр автор курдук буолбакка, айымньытын тутула, тыла-өһө чахчы да элбэҕи эрэннэрэр, суруйааччы буолар чинчитэ биллэн барбыта. Кини бастакы суруйуулара иккис төрөөбүт дойду оҥостубут Аммаҕа айыллыбыттара. Кини Амма умсугутуулаах ураты кэрэ айылҕатын, дьэргэлгэннээх сүүрүктээх Амма өрүс күндү балыктарын бас-баттах, быстах дьаһаллартан харыстыыр, көмүскэһэр тыллары биир бастакынан көтөхпүт журналист суруйааччы. Үйэлэргэ уста тур диэн кыракый Амма туһунан публицистикатыгар Ам Оттон Амма тоҕо уруккутун курдук саас ахсын тыаһаан-ууһаан бэйэтин унаар хочолорун уйгулаах уутунан тоторон утахтарын ханнаран устубатый? Ити төрдүн сүрүн биричиинэтин бу соҕотох Амма оройуонугар эрэ көрдүөххэ табыллыбат. Өрүс төбөтүгэр тутуу маһын кэрдии былыр-былыргыттан күүскэ барар. Сопхуостар тутуу тэрилтэлэрэ араас комбинаттар бука бары маһы төһө кыайалларынан кэрдэллэр. Кэлин Болугур сопхуос Өнньүөстээҕи отделениетын базатыгар гос. Агропром леспромхоһа тэрилиннэ. Алдан, Өлүөхүмэ территорияларыгар төһөлөөх тыа кэрдиллэрин республика манна сыһыаннаах бөдөҥ тэрилтэлэрэ билэн эрдэхтэрэ. Леспромхозтар Тутуу араас тэрилтэлэрин сүгэлэрин, эрбиилэрин биититтэн, тыаһыттан-ууһуттан кэрэ Амма уйулҕата төһөлөөх долгуйда, хас сайын ахсын өрүһүлтэтэ суох барар тыа баһаардара төһөлөөх алдьатыыны таһаардылар. Урут Лээги, Өнньүөс, чай таас кытылларыгар быйыт, майаҕас, бил, сыа балык хойуутук тахсара. Билигин ол мэлийдэ. Тайах, кулааһай, эһэ, бүүчээн курдук хара тыа маанылаах мандардара эмиэ сэдэхсийдилэр. Кытыл сирин аһа сорох дьылга төрүт да үүммэт буолла. Ити курдук Амма өрүс кэрэ айылҕатын кэхтиитэ, кытылларын дьадайыылара, тубарсыйыылара кини үөһэ өттүттэн саҕаланна. Ол биллэн турар, сииги тардар, хаһаанар, кини халыҥ тыалара харса суох кэрдиллиилэрин, умайыыларын, хаарыаннаах үрэхтэрэ, үрүйэлэрэ бүөлэнэ оһууларын, сиҥниилэрин кытта сибээстээх буолуохтаах. Дьокуускайга тимир суол кэлэрин 80 сылларга үгүстэр сөбүлээбэт санааларын хаһыатынан, радионан элбэхтик этэ сылдьыбыттара. Оттон Василий Титов хайы хайа күн истиэҕиттэн улаханнык уруйдуурун уонна тимир суол кэлиитэ эргиччи туһаны эрэ аҕалыахтааҕын эмиэ ити ыстатыйатыгар маннык суруйар. Биһиги республикабыт столицатыгар Дьокуускайга тимир суол иһэр. Саха норуота өртөн ыралаабыт ыстаал ыллыга, айхаллаабыт аартыга арыллан эрэр. Бу баараҕай тутуу специалистар этэллэринэн 830 километр усталаах буолуоҕа. Суол устата сэттэ сүүстэн тахса искусственнай туорааһыннар оҥоһуллуохтара. Маны сэргэ Саха сирин ахсым хаҥыл өрүстэрин Улуу Ленаны, Алданы уонна Амманы туоруур биирдии бэйэлэрэ хастыы эмэ километр уһуннаах муосталар тутуллан тигиниэхтэрэ. Тимир суол ааһар түмүк түмүк сирдэригэр уончаҕа тиийэр саҥа бөһүөлэктэр, станциялар тутуллуохтара. Бу сөҕүмэр бөдөҥ тутуулар, уларыйыылар Саха сирин барҕа баайын, таас чоҕун, тимирин урдаатын туһаныы Ийэ дойдуну тупсарарга улахан оруолу ылыаҕа. Тимир суол тутуллуута промышленность эрэ сайдыытыгар буолбакка, тыа хаһаайыстыбатын салгыы өрө көтөҕөргө эмиэ быһаарар оруолланыаҕа. Алдан уонна Амма икки ардыларынааҕы киэҥ быйаҥнаах сирдэри туһаҕа таһаарыы өссө киэҥник далааһыннаныаҕа. Итиннэ дьон-сэргэ олохсуйуоҕа, саҥа сопхуостар, көмөлтө хаһаайыстыбалар тэриллиэхтэрэ. Тимир суол Дьокуускайга Амма өрүһү үрдүнэн кэлиэҕэ, онон бу биһиги биир маанылаах нарын-намчы оттоох-мастаах уран айылҕалаах өрүспүт суолтата биэрэр көдьүүһэ өссө улаатыаҕа. Ити үрдүк дьоһуннаах аналын Аммабыт кыайан толорор кыахтаныан наада. Өрүс сүнньүтүгэр угут эргиллэрэ саарбаҕаламмат. Ол биһигиттэн бэйэбититтэн тутулуктаммыта билигин кимиэхэ да кистэл буолбатах. Ууну, сииги, сыа-сым тэҥэ санаан туттуохха, оту-маһы, ойууру-мандары харыстыахха, саҥа сирдэри баһылааһын, баараҕай соруктарын кытта айылҕаны араҥаччылааһын боппуруоһа тэҥҥэ турар. Бииргэ быһаарыллар кэмэ кэлбэтэ дуо? Кэнники суруйбут «Уоттаах чыычаахтар» диэн киэҥ кэрэхсэбили ылбыт сэһэнэ туспа кинигэнэн тахсарын туһунан тиһэх көрсүһүүбүтүгэр этэн аһарбыта. Онтон салгыы Саха сирэ хаһыакка бу экология комитетыгар үлэлиирбинэн «Салгын кут сайҕанна» диэн суоллааҕы бэлиэтээһиннэр курдук суруйарбын ааҕар инигин, ити саҥа суруллуохтаах сэһэним дуу, романым дуу наброската суруллан эрэллэр. Төрөөбүт Бүлүүм барахсан айылҕата дьонун-сэргэтин доруобуйата улаханнык айгыраабытын көрөн олус сөҕөн, санаам түһэн сылдьар. Ол туһунан араас учуонайдар элбэх суруйууларын аахтым уонна биир дойдулаах Анатолий Чомчоевтан олус элбэҕи иһиттим, биллим. Анатолий Игнатьевич көрдөххө эрэ уҥуоҕа кыра, оттон билиитэ-көрүүтэ, сылдьыбыта, билсибитэ көрүҥүн хас да бүк аһары түһэр улахан фигура сылдьар. Кини сорудаҕынан уонна Үлэбинэн сибээстээн Бүлүүм эмсэҕэлээбит миэстэлэригэр барытыгар кэриэтэ сырыттым. Көр, доҕор, биһиги бары айылҕа оҕолоробут. Киһи этин-хаанын доруобуйатын туруга 20 бырыһыана тулалыыр эйгэттэн, 15 бырыһыана эмтэн, оттон 15 бырыһыана тус бэйэтиттэн тутулуктаах диэн быһаараллар. Итинник туругу биллэн турар буор кута буомурбатах, салгын кута сайҕамматах, ийэ кута иҥнэстибэтэх норуот олоҕор эрэ көрүөххэ сөбө буолуо. Ону баара бу биһиги төрөөбүт олохсуйбут Бүлүүбүт сүнньүгэр өһөөбүт курдук 11 төгүл атомнай буомбаны боруобалаабыттар ГЭС тутан чөллөй турар сири дойдуну тимирдэн муораны үөскэтии, онон өрүс уутун сүһүрдүү, Маны сэргэ иккитэ ракета салгыҥҥа үлтү ыстаныыта киһи ис доруобуйатыгар сылгы ынах этигэр-хааныгар төһөлөөх сабыдыаллааҕа буортулааҕа буолуой? Ол үрдүнэн биһиги республикабыт сорох салайааччылара ол-бу сымыйаны күүркэтэ сатаамаҥ, дьону аймаамаҥ дииллэр да, кырдьыгы саҥарбат буолар сатаммат. Айылҕа алдьаныытыттан дьон олоҕо кылгаабытын, ону туоратарга Бүлүүм дьонугар туох эмэ санаа угар айымньыны суруйарга сөптөөх матырыйаалы хомуннум. Быйыл кыһын дьэ үлэлиэм. Бу убайбын Николай Якутскайы арыаллаан баран уоппускабын ылан боччумуруом, онно суруйуом диэбитэ. Элбэҕи эрэннэрэр, талааннаах суруйааччыны кытта тиһэх көрсүһүүбэр итинник истиҥник, инники элбэх былаан былааннардааҕын кэпсээбитэ. Василий Николаевич эппитим курдук элбэҕи эрэннэрэр талааннааҕа, кини төбөтүгэр буһарбытын өр гынан суруйбат үгэстээҕэ. Ол үгэһинэн төрөөбүт Бүлүүтүн кини эмсэҕэлээбитин туһунан кэрэхсэбиллээх айымньыны айыахтааҕа хааллаҕа. Егор Афанасьев Үөһээ Бүлүү 2001 сыл. Хонноҕо аһыллан испитэ. В.Н. Титов төрөөбүтэ 60 сыла туолуутугар. Төһө да дьоҕус уҥуохтааҕын иһин толору эттээх-сииннээх, симии түөстээх, бэйэтин кыанар киһи быһыытынан чахчы хоһууннук туттар дьорҕоот доҕордооҕум. Миигиттэн төһө да аҕыс сыл балыһын үрдүнэн тэҥҥэ кэпсэтэр сөбүлээбэтэҕин кубулдьуппакка аһаҕастык этэр идэлээҕэ. Сүүрбэччэтиттэн сопхуос биригэдьиирэ, дьону кытта үлэҕэ дьоҕурдааҕын көрдөрөн, Амма оройуонун комсомолун бастакы секретаринэн төгүрүк 4 сыл үлэлээбит, Хабаровскайдааҕы үрдүгүн партийнай оскуоланы бүтэрэн, Уус Алдан оройуонун хаһыатын редакторынан үлэлээбит уопуттаах журналиһы кытта билсибитим. Кини олоххо туох да сала салааһына суох эрээри, суруйа сатыыр дьону өлөрдүү абааһы көрөрө. Биһиги элбэхтик биир сылдьа бииргэ сылдьарбыт командировкаҕа Нерюнгри куоратыгар Хоту Баатаҕай бөһүөлэгэр эмиэ бииргэ түбэсиһэн олус үчүгэйдик өйдөһөн сылдьыбыппыт. Ол түмүгэр арахсыспат доҕордуу дьон буолбуппут. Биирдэ ханнык эрэ бырааһынньыкка суруйааччы Айталыны кытта дьиэтигэр ыҥыран күүлэйдэппитин э, эмиэ умнубаппын. Онон суруйааччы доҕорум Василий Николаевич Титов туһунан аҕыйах тылы ахтан аһарар бырааптаах курдукпун. Дьылҕа хаан дьиктитик күдэҥҥэ көтүппүтэ киһибит уҥуоҕун күн баччааҥҥа дылы була иликпит. Тыыннааҕа буоллар баарын биллэриэх этэ. Парламент ытыаланар тимир күннэригэр биһиги киһибит биир ыйдааҕы хамнаһын ылан баран суола-ииһэ суох сүппүтэ билиҥҥэ дылы сүрэхпитин аалар араас сабаҕалааһыннары үөскэтэр. Ол эрээри мин кинини өрүү тыыннаах курдук саныыбын. Аҕыйах сыл иһигэр сааскы тэлиилэр, таптал сэргэтэ, киһиэхэ төрөөбүт дойдута, хомурах туруйата икки кинигэлээх. Этиллибэтэх кырдьык диэн кэпсээннэр, сэһэннэр кинигэлэрин бэчээттэппитэ. Таптал сэргэтигэр киирбит оһохчуттар, ыт дьылҕата кэпсээннэри аахпыт киһи хайдах да умнуо суоҕун курдук өйдөнөрдүк суруллубуттарын сөҕөр. Манна бөрө дьүһүннээх оһохчут Байбал киһи быһыытынан көнөтө, дууһатын кэрэтэ, кылгас кэпсээҥҥэ итэҕэтиилээхтик ойууланар. Аҕыйах тылынан киһи мэтириэтин биэрэр ураты талаана хайа эрэ өттүнэн эрили кэристииҥҥэ маарынныыр. Дээ, кимий дэгээр, манна Аштуораш тайталлыбыт аҥаар хараҕа эргэлээх кытархай хааннаах сааһыра барбыт киһи кыҥначчы туттан Дайыыкканы супту көрөн кылаллан турда. Кини ыс дорҕоону шы диэн күүскэ иһиирэн эрэрдии саҥарда. Оҕонньор хараҕынан буолбакка үөһэ уоһун ыртатан бөдөҥ саһархай тиистэринэн көрөргө дылы. Ити 1987 сыллаахха тахсыбыт кинигэтигэр суруйааччы быһыытынан сиппит-хоппут тыллааҕа, тэҥнэбиллэри холкутук эрэллээхтик туттара, кэпсээнин сюжетын тэтимнээхтик сайыннарар айар маастарыстыбата сайдан иһэрин көрдөрбүтэ. Ыт дьылҕата кэпсээнигэр дьон ыкка сыһыаннарыттан көрөн характердарын сайыннаран суруйбута улахан суруйааччы айар ньыматыгар холоонноох. Кэпсээннэрэ олоххо буолбут чахчыларга олоҕуран суруллубут персонажтар ааҕааччыга итэҕэтиилээхтик тиийэллэр. Онон суруйааччы бэйэтин олоҕор билбит уопута уус-уран айымньы суруллуутугар тирэх буолара саарбаҕа суох. Суруйааччы Василий Титов айар талаана киэҥник арыллыбыт айымньытынан «Хомурах туруйата» диэн икки кинигэлээх романа буолар. Ромаҥҥа дьикти олохтоох, уустук туруору майгылаах хардыы уобараһа ааҕааччыны умсугутардык ойууланар, кини олохтоох салалта сыыһатын соҕотоҕун утарсан, бэйэтин дьылҕатын олох тыйыс суорунатыгар мэһэйтэрэн баран, киһи быһыытынан күүстээх характерын көрдөрөн, бары моһоллору туораан, үтүө аатын төннөрөр суолга үктэнэр. Бу айымньыга киһини долгутар киһи дууһатыгар оонньуур күүстээх характердар охсуһуулара суруйааччы эрэллээх илиитинэн ойууланаллар. Айылҕа баараҕай көстүүтэ киһи айылҕаҕа сыһыана, айылҕа туһунан иһирэх санаата суруйааччы тус бэйэтин баай дууһатынан, олоҕу билиитэ киэҥ өрүттээҕин көрдөрүүлэрэ өйдөнөр. Тыа сиригэр төһөлөөх элбэх туһалаах туһата суох уларыйыылар ыытыллыбыттара буолуой? Итинник кыһарҕаннаах урукку өттүгэр тахсар быһыыга-майгыга киһи чөл майгыта, үтүө сигилитэ, хоһууна-хоодуота эрэ олоҕу салгыыр кыахтаннаҕа. Мин санаабар, хомурах туруйата арамааҥҥа суруйааччы хонноҕо аһыллан үлэлээбитэ көстөр. Суруйааччы бу дьоһуннаах үлэтин туһунан түмүктээһиннэри оҥорорго сөптөөх төрүөт баар. Василий Титов улахан суруйааччы буолар кыахтааҕа. Бары өйө-санаата суруйбут эбэтэр суруйуохтаах айымньыларыгар бас бэриммит, онно эрэ туһаайыллыбыт курдук сылдьар буолбута. Кини айымньыларын ааҕааччылар кэтэһэр, күүтэр буолбуттара. Ону кини билэр этэ уонна бэйэтигэр үрдүк ирдэбили туруорунара. Биһиги народнай суруйааччыларбыт Николай Якутскай, Петр Тобуроков, Иван Гоголев-Кындыл, Василий Титов кинигэлэрин үрдүктүк сыаналыыр буолбуттара. Василий Сивцев РФ уонна СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, поэт, 2001 сыл. Улахан талаан тыллан тахсан испитэ. Василий Титовка бөдөҥ талаан баара биллибитэ, бэчээттэммит айымньылара инникитин өссө дириҥ эҥсиилээх сэһэннэрэ, романнары суруйан иһиэҕин кэрэһэлииллэрэ, кини сиппит-хоппут журналист этэ, хоһооннору суруйарын Мин тус бэйэм оччо-бачча билбэт этим. Хойут кини суруйбут хоһоонугар айыллыбыт «Кэрэҕиттэн бэлэхтээ» диэн ырыа саха киһитин дууһатын туппута, ырыа матыыбын биллиилээх мелодист Марфа Данилова айбыта, ону биһиги таптыыр ырыаһыппыт Раиса Захарова ыллыырын үөрэ-махтана истэбит. Итиэннэ бу ырыа сүүрбэһис үйэ бастыҥ ырыаларын ахсааныгар киирбититтэн өссө үөрбүппүт. Дьэ ити курдук, биир чаҕылхай талааннаах уолбут Василий Титов төрөөбүт айылҕатыттан кэрэни көрдөһө уонна ол кэрэни көрдүү сылдьан эмискэ суох буолбута. Киһи буолан бу сиргэ кэлбит үтүө айылгым кэрэлэрэ эн бааргын дии кэрэҕиттэн бэлэхтээ, кэмнэммэтэх дьолунан кэнэҕэски ыччаппар кэпсэл гына сылдьыахпын кэрэҕиттэн бэлэхтээ. Мин кини эдьиийин Зинаны, эбэтин Кэтириинэ Тиитэбэни бэрт үчүгэйдик билэрим. Сэрии бүтэрин кытта биһиги Далыр интэринээтигэр олорон үөрэнэр сылларбытыгар повардыыра. Оо, оччолорго кини буһарбыт хааһыта, миинэ минньигэс да этэ. Баҕар, аччык тулаайах оҕолор оннук өйдөбүллээхпит эбитэ буолуо да, чахчы минньигэстик астыыра. Сиэнэ Вася киниэхэ кэлэрэ уонна ханна эрэ баран хаалара. Бука дьонугар Мэйиккэ барара буолуо. Эдьиийэ Зина кыра кылаастарга үөрэнэрэ. Мин ол сылларга Сыллары санаатахпына, далырбыт учууталлара харахпар көстөн кэлэллэр. Директорбыт Василий Саввич Ксенофонтов барахсан оҕолору үөрэнэр нэһилиэктэрин кэрийэн куйуур бычааҕын мундутун тиэйэн кэлэрэ уонна Кэтириинэ эмээхсиҥҥэ биэрэрэ. Ону биирдэрэ буһаран эмиэ минньигэс ас оҥорон биһигини аһатара. Ол эмиэ аны санаатахха үчүгэй даҕаны эбит. Оччолорго бырааттыы Василий уонна Николай Еремисовтар, Алексей Семенович Иванов, Мария Петровна Васильева, Федор Алексеевич Лаппаров, Николай Михайлович Титов, Михаил Спиридонович Воронкин үөрэтэллэрэ. Михаил Никитич Семенов сытыы өйдөөх хараҕа билигин да миигин көрөргө дылы. Далырбыт оскуолатын үтүөкэннээх учууталларын харахтара талааннаах дьоҕурдаах оҕолору таба көрөн, кыһанан үөрэппиттэрин түмүгэр литератураҕа, искусствоҕа чаҕылхай дьоннор үүнэн тахсыбыттара. Народнай артыыстар, журналистар, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ. Хомойуох иһин, Николай Герасимович Герасимов Айталын, Александр Архипов, Василий Титов күн сириттэн олус эрдэ баран хааллылар. Бөдөҥ сопхуос директора биллиилээх партийнай үлэһит Николай Дмитриевич эмиэ Далырбыт оскуолатыгар үөрэммит ыччат этэ буоллаҕа. Бу билигин Василий Титов туһунан кинигэ тахсара үчүгэй, үөрүүлээх. Бииргэ үөрэммит доҕотторо кылгас да буоллар кэриэстэбил тылын этэргэ уонна ону Саха сирин олохтоохторугар тиэрдэргэ санаммыттарыгар мин тус бэйэм истинник махтанабын. Степан Дадаскынов журналист суруйааччы. Дэҥҥэ көстөн ааһар талаан. 1970 сыллаахха орто оскуола кэнниттэн Уус Алдаҥҥа Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка литсотруднигынан, онтон корректорынан үлэлээбитим. Олоҕум балаһыанньатынан Дьокуускайга радиокомитекка машинистканан үлэлээн баран 1976 сыллаахха урут үлэлээбит коллективпар хаан-уруу дьоммор төннөн кэлбитим. Ол кэмҥэ редакторынан үлэлии олорор В.Н. Титов миигин үөрэ-көтө көрсөн миэстэ суох буолан курьер уборщицанан үлэҕэ ылла. Ити дуоһунаска балтараа сыл курдук сырыттым, иллэҥ кэммэр машинкаҕа бэчээттэһэбин, суруктары обработкалаһабын, онтон корректор буоллум. Василий Николаевич адьас атын буочардаах, туспа көрүүлээх-истиилээх оччолорго прозаик, лирик быһыытынан саҥа тахсан эрэр суруйааччы этэ. Күн сирин көрбүт бастакы кинигэтин мин машинкаҕа бэчээттээбитим. Кинигэбит «Сааскы тэлиилэр» диэн аатынан тахсыбыта. Миэхэ анаабыт. автограбар сааскы тэлиилэр санаттыннар сатамматах килбик ырыалары күн-дьыл тибилгэнин уҥуоругар күһүҥҥү тэлиилэр барыахтара арай ону аатырбыт марафонецтар олустук илистэн ситиэхтэрэ диэн баар диэн строкалар бааллар. Бу ситэ этиллибэтэх, санаатын ситимэ быстыбыт тылларга кини саҕалаабыт дьыалатын салгыыр, кини ситэрбэтэҕин ситэрэр, кини оҥорботоҕун оҥорор дьон ииппит-үөрэппит такайбыт уолаттарын ортолоруттан уһаарыллан тахсалларыгар баҕа санаатын эппит быһыылаах. Василий Николаевич куоракка көһөн үлэлии барбытын бары аһыйа хаалбыппыт. Аһыйыы диэн тыл кэлин санаатахха ыарахан кутурҕаннаах суолталаах эбит. Күөгэйэр күнүгэр сылдьар, айар үлэ абылаҥар ылларбыт өссө да элбэҕи суруйуохтаах, айыахтаах, үтүөкэн доҕорбутун кэрэ киһибитин былаҕайга былдьаппыт ыарахан кэмнэри сүрэхпит ылыныан баҕарбат, кинини билэр истинник саныыр дьоннор билигин да итэҕэйэ санаабат курдукпут олох улахан охсуутун быһыытынан сыаналыыбыт. Редактор быһыытынан Василий Николаевич чахчы күүстээх киһи этэ. Кини үлэлиир сылларыгар биһиги хаһыаппыт ис хоһооно биллэрдик тупсубута, көдьүүһэ үрдээбитэ. Кини хас биирдии үлэһитигэр, чуолаан айар үлэһиккэ үрдүк ирдэбиллээх этэ. Буоллун-хааллын диэн суруллубут ылбат-биэрбэт сахсархай матырыйааллары олох сөбүлээбэтэ. Селькор суругар саамай улахан болҕомтотун уурара, мөлтөхтүк суруллубут ыстатыйаны туппат этэ. Обработкалаабыт эбэтэр суруйбут киһиэхэ төттөрү биэрэн иккистээн сороҕор үһүстээн да көннөттөрөрө. Хаһыакка араас айар конкурстары элбэхтик тэрийэрэ, ол түмүгүнэн автордары көҕүлээн, күөртээн, бириэмийэлэри олохтуура, редакцияҕа кыһыл уонна хара дуоскалар диэн тэриллэллэрэ. Олорго табыллыбыт эбэтэр мөлтөхтүк суруллубут наһаа элбэхтик көннөрүллүбүт корреспонденциялар ыйаналлара. Онон айар үлэһит бэйэтэ бодотун тардынар, тылын-өһүн көрүнэр буолара. Ол биһиэхэ кини кэмигэр үлэлээбит хаһыатчыттарга олохпут тухары халбаҥнаабакка тутуһуллар принцип буолбута. Редактор буоларынан хаһыакка барар матырыйааллар барытын иҥэн-тоҥон ааҕара, редактор көрбөтөх, көннөрбөтөх, илии баттаабата биир даҕаны матырыйаал хаһыакка барбата барбыта суох буолуо. Корреспонденция ис хоһоонугар сөп түбэһэр төбөтүн толкуйдаан буларга киниттэн үөрэммит хаһыатчыт элбэх буолуо дии саныыбын. Толкуйдуурга элбэхтик төбөбүтүн үлэлэппит кэмнэрбитин күндүтүк тахтарбыт. Үлэтин быыһыгар наһаа азартаах булчут этэ. Оннук кэмнэргэ кини иэйиитэ киирэн хайаан да айымньы кэһиилээх кэлэрэ. Биһиэхэ үлэлиир кэмигэр өссө биир обургу айымньытын Илгэни эргитээри этиҥнэр этэллэр диэн сэһэни суруйбута. Онно суруллар кыыда маҥан таҥастаах Куома оҕонньор өйбөр билигин да баар. Биһи биһигиттэн баран баран олоҕун тиһэх сылларыгар суруйбут айымньылара Хомурах туруйатын икки кинигэтэ, Этиллибэтэх кырдьык сэһэнэ дьон-сэргэ билиниитин ылбыттара. Талааннаах журналист, улахан суруйааччы тахсар киһитэ кылгас дьылҕаламмыта биһигини барыбытын хомотор, дэҥҥэ көстөн ааһар талаан диэн кини курдук киһини этэн эрдэхтэрэ. Любовь Олесова, Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ. Өйтөн сүппэт ахтылҕан. Бэйэ анала киһини киэргэтэр. Киһи дууһата күөх торҕо өҥүнэн симэммит араас отунан-маһынан барҕа баай тыа курдук диэн Уус Алдан оройуоннааҕы Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка 1974 сылтан 1980 сылга дылы редактордаабыт журналист суруйааччы Василий Титов суруйбута билигин хайдах эрэ тус бэйэтигэр туһуламмыт, анаммыт курдук. Кырдьык даҕаны бары таптыыр, ытыктыыр киһибит редакторбыт Баһылай барахсан талаана биһиги харахпыт далыгар арыллыбыта, сааскы халаан уута өрө дэбилийэн тахсарыныы таһымнаабыта. Оччолорго хаһыакка саҥа үктэнэн эрэр бэрт эдэр дьону биһигини барыбытын хаһыат айар үлэтигэр көҕүлээбитэ, абылаабыта. 1978 сыллаахха саас Мүрү алаас харах ыларын тухары киэҥ нэлэмэн урсунугар дьэргэлгэн оонньуур ылааҥы буолуутун саҕана сааскы тэлиилэр диэн кинигэтин күн сирин көрбүтүн, Бороҕоҥҥо кыараҕас да буоллар бэйэтин дьиэтигэр-уотугар редакциятын үлэһиттэрин ыҥыран бэркэ өрө көтөҕүллэн үөрэн-көтөн бэлиэтээбиппит. Оччотооҕу оҕотук санаабар ыһыы үлэтигэр бааһынаны хорута сылдьар тырахтарыыс булууга сири тиэрбитин уустаан-ураннаан ойуулаан суруйбута, тиэриллибит кырыс сибиэһэй сыта субу аҥылыс гынарга дылыта. Оннук киһи өйүнэн-санаатынан, дууһатынан ылынар гына уобарастаан һык гына кырдьык да оннук эбит дии түһүөххэ дылы тыл-өс кырааскатын миэстэтигэр таба туттара. Бастакы кинигэтэ бэчээттэнэн, онтон кынаттанан Баһылай суруйар үлэнэн салгыы күүскэ үлүһүйэн дьарыктаммыта. Саҥаттан саҥа айымньылар, уус-уран уочаркалар, кэпсээннэр, хоһооннор, сэһэннэр кини сытыы бүрүүтүн анныттан төрөөн, утуу-субуу тахсан испиттэрэ. Уус Алдан бастыҥ үлэһит дьонун Бэйдиҥэҕэ сиргэ тапталы иҥэрбит бурдук үрдүк үүнүүтүн ситиспит звено салайааччыта үлэ Кыһыл Знамята Бочуот Знага орденнар кавалердара Николай Николаевич Сивцев, Саха АССР үтүөлээх сылгыһыта Афанасий Иннокентьевич Артамонов, Ыччат сүөһүнү төлөтүүгэ республика чемпиона Александра Романовна Неустроева, Бэйдиҥэ отделениетын управляющая Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Иннокентий Васильевич Иванов, онтон да атыттар тустанан бэртээхэй ис хоһоонноох, хомоҕой тыллаах уус-уран очеркалар хаһыакка бэчээттэнэн тахсыыларын оройуон дьоно-сэргэтэ хаһыат ааҕааччылара бэркэ диэн биһирээн, сэҥээрэн үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Ленинскэй тэрийээччи хаһыат тираһа хаһааҥҥытааҕар да элбээбитэ, ону таһынан редактор ирдэбилинэн тупсаҕай оҥоһууланан, ыстатыйалар чопчу чуолкай төбөлөнөн, дьон хаһыаты күүтүүлээх ыалдьыт курдук кэтэһэр, уура сылдьан ааҕар буолтара. Бу улахан ситиһии этэ. Биир дойдулаахпыт бөдөҥ государственнай деятель, салайааччы, талааннаах поэт, суруйааччы Сергей Степанович Васильев-Борогонскай туһунан суруйан бэчээттэппит «Сэргэх сэбэрэ» диэн очерката суруйуутун маастарыстыбата үрдүгүнэн тылы-өһү эрийэн-мускуйан туттуута, хоһуйуута табыллыбытынан өргө дылы уос номоҕо булбута. Уопсайынан Василий Николаевич дьону ураты хараҕынан таба көрөн киһи майгытын, сэбэрэтин, тутаттарын-хаптарын, бэл ис дууһатын арыйар гына ойуулаан хоһуйан суруйуу дьиҥнээх маастар этэ. Үлэлиир хоһугар талааннаах киноактер суруйааччы Василий Шукшин мэтириэтин ыйаан туруорара, сейфэтигэр харыстаан кичэллээхтик ууруна сылдьар хара өҥнөөх халыҥ уопсай тэтэрээттээҕэ. Дьокуускайтан эбэтэр атын сиртэн табаарыстара суруйааччылара кэллэхтэринэ ол тэтэрээтин ылан кинилэргэ ааҕан иһитиннэрэрэ. Ойуулааһын уот харахха сөп түбэһэрин сөҕүү-махтайыы, үөрүү-көтүү бөҕө өргө дылы буолара. Илгэни эргитээри этиҥнэр этэллэр диэн сэһэнэ биир сайын хаһыакка кылгатыллан бэчээттэнэн улахан сэҥээриини ылбыта. Василий Николаевич бэйэтин тула суруйар идэҕэ дьоҕурдаах эдэр дьону түмэ тардыбыта. Ол курдук Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка Василий Титов айымньыны айарга кыладыйан мындыр уус оһуору түһэрэргэ үөрэтэрин курдук, ииппит-үөрэппит уолаттара билигин биллиилээх суруйааччы буолбут Анатолий Старостин, Сиэн Кынат, Иван Мигалкин, Иннокентий Сыроватскай уонна да атыттар үлэлээбиттэрэ. Василий Титов сэрии сылларын оҕото 1995 сыл сааһыгар төрөөбүтэ. Дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ онус кылааһы бүтэрэн баран, баардаах баара өтөн Трудовой диэн сиргэ ыччат комсомольскай биригээдэтин биригэдьиирэ буолбута. Ол эдэр сааһыгар биригэдьиирдии сылдьан мииммит хаҥыл атын туһунан кэлин хойукка дылы киһи эрэ иһиттэр истэн олоруох курдук истинник ахтара. Үлэҕэ өйүн-санаатын уурбут барыга бары дьоҕурдаах уолу Ленин аатынан колхоз комсомольскай тэрилтэтин босхоломмут секретарынан талбыттара. Аны эдэр ыччаттары түмэн үлэлии сырыттаҕына комсомол Саха уобаластааҕы комитета айар дьоҕурдаах диэн Эдэр коммунист хаһыат отделын сэбиэдиссэйинэн анаабыта. 1965 сыллаахха комсомол Амма оройуонунааҕы комитетын бастакы секретарынан талбыттара. Ыччаттары кытта үлэ эмиэ күөстүү оргуйбута. Аммаҕа үлэлээбит сыллара Василий Титовка элбэҕи биэрбитэ. Амматтан Хабаровскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуоланы оскуолаҕа үөрэнэ барбыта. Түөрт сыллаах үөрэх биллибэккэ ааспыта. Эдэр коммунист Мэҥэ Хаҥаластааҕы Ленинскэй знамя хаһыаттарга редакторы солбуйааччынан үлэлээбитэ. 1982-86 сылларга Дьокуускайга олохсуйан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар отдел начальнигынан 1986-88 сылларга культура министерствотын искусство отделын старшай инспекторынан 1998 сылтан олоҕун тиһэх күнүгэр дылы МЧС-ка пресс-киин начальнигынан үлэлээбитэ. Айылҕа харыстабылыгар элбэх ыстатыйаны суруйан хаалларбыта. Бүтэһик далаһа уһугар туран санаа диэн публицистическай статьята Саха сирэ хаһыат хас да нүөмэригэр бэчээттэммитэ. Василий Николаевич Титов 1985 сыллаахха бэс ыйын саҥатыгар үлэлээбит хаһыатын бион сыллаах үбүлүөйүгэр ыҥырыылаах күндү ыалдьыт буолан кыттыыны ылбыта. Кини өйө-санаата, дууһата олох тутулугар коммунистическай партия сабардаан олорор систиэмэтигэр туох эрэ улахан уларыйыы хамсааһын тахсарын күүтэр, сэрэйэр курдуга. Партийнай функционердар өттүлэриттэн тахсар сыыһалары, халтылары дьоҥҥо дьэбир, ардыгар атаҕастабыллаах сыһыаны төрдүттэн ылыммата, сөбүлээбэтэ. Оройуон киинигэр культура дьиэтигэр буолбут үөрүүлээх мунньахха оройуон үлэтэ-хамнаһа, дьон олоҕо-дьаһаҕа сэргэхсийиэн наада, оннук кэм-кэрдии Уус Алданнарга сотору кэлиэ диэн уоттаах-төлөннөөх тыл эппитэ эмиэ сонуннук иһиллибитэ. Василий Николаевич тылы билэрэ бэрт буолан күүстээх араатар этэ. Ити кэлэ сылдьан оройуон хаһыатчыттарыгар анаан маннык ис хоһоонноох кэс тылын суруйан хаалларбыта. Үчүгэй хаһыатчыт хаһан да хара үлэттэн куотуммат, атыттарга хаһан да найылаабат толоро, өрүү үлэлии сылдьыахтаах, оччоҕо эрэ сытыы биилээх сүгэ кэриэтэ тылын ууһа тобуллар. Эн биир идэлээҕиҥ кыһанан-мүһэнэн таһаартарбыт дьоҕус даҕаны заметкатын, репортааһын эбэтэр очеркатын киһи сэргиир өттүн таба көрөн хайаан да этэри умнуо суохтааххын. Хаһыат эдэр үлэһитэ ордук тахсыылаахтык үлэлиир, сонуннук суруйар, сытыы проблемалары туруорар журналист бэчээттэтэр айымньыларын батыһа сылдьан ааҕыахтаах. Кини. Суруйар стилин, тылын-өһүн өрүү үөрэтэр, сэргиир, батыһан ааҕар үчүгэйтэн атыны биэриэ суоҕа. Саҥаны, бастыҥы таба көрүү, дууһанан ылыныы мээнэ дьыала буолбатах, онно сөптөөх бэлэмнээх, эргиччи далааһыннаах буолуу ирдэнэр. Саҥаны, киһи сэргиэҕин таба көрөн, хаһыакка бэчээттэтии ол өссө татым. Хайаан да саҕалаабыт дьыалаҕар өрүү эргиллэ, кэтэһэ, сөп-сөп сырдатан иһэллэрэ ордук. Үөһээ тэрилтэлэр эбэтэр миэстэтээҕи хаһаайыннар илиилэрин саҕа иилииллэрин саҕалыылларын кэтэспэккэ, бэйэҥ кинилэри кытта уопсай тылы булан тэрийсибитинэн сылдьыахтааххын. Оннук хаһыатчыттары норуот таптаан новатор журналист диэн ааттыыр. Кинилэр бука барылара хаһыат авторитета үрдээһинигэр, көдьүүстээх буолуутугар тиэрдэллэр. Хаһыат бу коллективнай үлэ. Үчүгэй хаһыаты бүтүн редакция эрэ оҥорон таһаарар кыахтаах. Үчүгэй хаһыат хас ыал ахсын саамай күүтүүлээх күндү ыалдьыт. Оройуоҥҥа бүгүн 4000 кэриҥэ экземплярынан тахсар Ленинскэй тэрийээччи хаһыат хас биирдии нүөмэрэ төлөннөөх агитатор тэрийээччи, онно саарбахтааһын суох. Бу биоһон сыллаах үбүлүөйдээх нүөмэри бэлэмниир редакция типография хас биирдии үлэһитигэр селькорга Мин бүгүн үрдүк дьолу, үлэттэн үөрүүнү, өрүү өрө көтөҕүллүүлээх күүстээх санааны баҕарабын. Мин Ленинскэй тэрийээччи кэрэ-бэлиэ историятыгар эдэр сааспар, күөгэйэр күннэрбэр кыттыһан ааспыппынан дьылҕабар махтана саныыбын, сэмэйдик чуумпутук киэн туттабын. Ленинскэй тэрийээччи кыһатыгар уһаарыллар уонна кэнэҕэһин да үлэлии кэлиэхтээх эдэр биир идэлээхтэрбэр мин истиҥ баҕарыыларым итинниктэр. Редакторбыт В.Н. Титов ити истиҥ баҕа санааларын кэс тылын биһиги кэриэс-хомуруос оҥостон көмүс буукубаларынан талларан, араамалаан ууран сытыарабыт. Дьоҕус бэчээт музейын тэриннэхпитинэ Баһылайбыт хаартыскатын сэргэ ыйаан үйэтитиэхпит. Василий Титов олоҕу саҥа ураты хараҕынан көрөн Таптал сэргэтэ, киһиэхэ төрөөбүт дойдута, этиллибэтэх кырдьык диэн бэртээхэй кинигэлэри суруйталаан бэчээттэппитэ. 1989 сыллаахха Хомурах туруйата диэн романын бастакы кинигэтэ тахсыбыта. Республикаҕа биир туспа буочардаах, сахалыы уус-уран тыл маастара бэйэтин суолун-ииһин тэлэн испитэ. Дьон бэркэ биһирээн Василий Титов Титовтан романын иккис кинигэтин, саҥа бөдөҥ айымньылары күүппүттэрэ. Айар үлэтин үгэнигэр сылдьар талааннаах суруйааччы Василий Титов 1993 сыл күһүнүгэр сарсыарда дьиэтин аанын сабан үлэтигэр барбыта уонна төннүбэтэҕэ. Кырдьыгы итэҕэйиэххин баҕарбаккын. Бүтүн киһи хайдах суола-ииһэ суох кэбиһиилээх окко түспүт иннэ курдук симэлийэн сүтэн-оһон хаалыай? Табыллыбыт айымньы уһун сылларга кэлэр кэмнэргэ да кэрэхсэнэн ааҕылла турар ытык аналлаах. Василий Титову суруйааччы буолбут дьылҕата үрдүк анала кэнэҕэс да аатын ааттата, өрүү кэрэхсэтэ, кинини кытта бииргэ алтыспыт үтүө кэмнэрбит өйтөн сүппэт ахтылҕан буолан эргиллэн кэлэ туруоҕа. Аркадий Алексеев Мүрү саһарҕата айар полиграфическай холбоһук редактор-директора.